Анастасия Сыромятникова Кыыс Хотун иккис чааһа Бастакы Үүт бүтэй ааныгар умса туттан, бороҥ ырбаахылаах эмиэ оннук өҥнөөх хоттууһу иҥнэри тардыммыт саа сүкпүт киһи кэлэн тохтоото. Кини күрүө аанынан эбэтэр быыһынан тахсан дьиэ диэки барбата, күрүөҕэ өйөнөн туран саатын санныттан ылла уонна дьоһуннаахтык илиитигэр тоһуйа тутан баран улахан дьиэни одууласта. Кырыытыттан көрдөххө көҕөрбүт, күөл мууһугар маарынныыр улахан таастаах түннүгү кыҥыырга дылы. Хоттууһун өрө анньынна, тоҥоноҕунан күрүөҕэ өйөннө, саатын тимирэ харааран күлүгүрэн ынырыктыйан истэ. Эһиннэр эрэ тимирдиин бытарыйа түһүөх хайылаах. Онно түннүккэ туох баарый? Арай хобороос олорор буолааччы, көстүбэт. Билбэт киһи ити булчуту көрдөр улахан кыылы сыыһа тутан куоттаран кэлбит эрэйдээҕэ дии саныах этэ. Оттон хамначчыт кыыс Ааныс кинини көстөөх да сиртэн билиэҕэ. Ити дьиэлээх тойон Хобороос эрэ Василий Макарович бултаан кэллэҕэ. Сүкпүтэ-көтөхпүтэ көстүбэт, булчутунан баҕас соччото суох эрээри тэйбэҥниир быһыылаах. Кыыс ити хап-хара сааттан хараҕа арахпата, этэ салаһарга куттанарга дылыта. Дылы. Уотунан, күөх бурунан илгистиэҕэ ити саа. Ынах хомуйан иһэн хайы-үйэ дьиэлэрин булан эрэр ынахтарын үүрэн улаханнык «Һый-һый» диэн хаһыытаата кыыс. Хамсаабакка турбут киһи дьик гынна да эргиллибэтэ. Кини эмиэ Ааныс ынах үүрэн иһэрин көстөөх сиртэн билэрэ чахчы. Оргууй хардыылаан күрүө иһигэр киирэн бара турда. Кини ити улахан уораҕай баһылыгын быһыытынан дьиэтин-уотун хайдах дьаһайбыттарын көрө-билэ турар буолбатах, ыараан, хара санааланан тохтообут. Хоборооһу кытта биир дьиэҕэ олороллоро ааһан эрэр. Кыыс хотун сүтэн хаалбытыттан ыла хара үөстэрин хасыһа сылдьаллар. Ол булт оннугар хотун ойоҕун да дьууктаары туруммут буоллаҕына сөп. Кини оннукка тиийэн сылдьар. Эр киһи улам эбэн дьулурҕатык хааман истэ. Сырымнаас түүлээх оттору үмүрүтэ үктэтэлиир, итинник сибэккини кыыс хотун чаҕылыччы көрө түһээт, кыракый ытыһынан хаппахтыы тутара: «Тыытыма, оҕо ууһа баар дии» Ааныс ону өйдүү түстэ. Василий кэнниттэн суолун суолугар түһэрэн үктэммэхтээн иһэн туора ойдо. Кыыс уһугулаан сытар боккуой эмээхсин илдьитин этиэхтээҕэ. Ол эмиэ табыллыбата. Василий хайыһан да көрбөт. Ааныс хара дьиэ диэки сүүрэн тибигирии турда, онтон утаакы буолбата ыалдьан сытар кырдьаҕас киһи үүрэн эмиэ тахсан кэлээт, дьиэни тула сүүрбэхтээтэ. Василий хайаан да булуох, илдьитэтиэх тустаах. Дьиэ таһыгар ким да суох. Бүөккэ уол иҥнэҥнээн иһэр этэ, ханна тимирдэ ити мэлийэн хаалбыт. Им-дьим уу чуумпу, кыталыктаах олус да иччитэхсийдэ. Илиилээххэ-атахтаахха дылы нүһэр былыттар хантан эрэ ыгыллан кэлбиттэр. Халлааны сабан баараҕай хатыҥнар нуоҕайа нуоҕайар төбөлөрүн тарыы усталлар. Кыыс ампаар кэннигэр тиийэн баран чаҕыйан кэннинэн хаамта. Василий икки илиитин окко уунан кыракый оҕолуу умса түһэн сытар утуйбут. Тоҕо эрэ охтон хаалбыт курдук. Аны букатын туруо суоҕа, баҕар оннук буолуо. Дьиппиэрбитэ сүрүн, ким да этэр тылын истиэ суохха дылы. Василий утуйан эрэр, олус сылайбыт. Ааныс тиҥилэҕин тыаһа сүтэрин кытта нухарыйан барда. Тыас-уус суох, чуумпу, арай хараҥаччылар чырылаһа көтөллөр. Субу сотору ардах түһүөҕэ, олус улахан, уһун унньуктаах буолуоҕа. Эдэр киһи күүстээх түөһүн, харытын, сөрүүн күөх окко даҕайбыта үчүгэйэ бэрт, сүрэҕин уоскутар. Кини утуйбатаҕа өр буолла. Суох билигин да утуйбат. Көннөрү көхсө төбөтө ыараабыт ойуун дүҥүрүнүү дыҥ төрөөн хаалбыт. Ханна эрэ хара былыт кэтэҕэр буолуо ырыых ыраахтан халлаантан мин кылааты булбатым суох диэн кыыс хотун хомойбут нарын куолаһа сүтэ-сүтэ диэлийэн кэлэ турда. Кини атыттартан туспа куоластааҕа хайдах эрэ ыллаан барыах лыҥкынас кыра этэ. Оннук атыттар сатаабаттар, баҕар күлүү-элэк оҥостуохтара, суох-суох, хаһан да кыыс хотуну үүт-үкчү үтүктүбэттэр. Василий хамсаабат, ити куолаһы сүтэрийэн куттанар, оннук тардыылаах, оннук ыҥыра турар, кыыс хотун итинник саҥарбыттааҕа. Ол хайдах киниэхэ хос-хос иһиллэ сылдьыа эбитэй, бэйэтэ суох саҥата баар, дьикти. Кини урут эрэй кыһалҕа хайдахтаах буоларын билбэтэх эбит. Быыкааны муҥнаах баҕайы диир буолара. Ол сыыһа муҥнаах баҕайы диэн атын. Хаһан да күн кыһалҕатын көрсүбэтэҕэ. Арай ас-таҥас кэмчи буолара. Онтон атын туох да улахан эрэй суоҕа. Ханнык да итэҕэл, куттас буолуу кини дууһатыгар иҥмэтэҕэ. Ол баҕас чахчы. Таҥара дьиэтигэр үлэлиир, таҥараһыт оҕонньор күһэйбэтэҕэ. Туох санааттан оннугун билигин да билбэт. Баҕар төттөрү барар буолан кыһаллыбатаҕа дуу, төһө да үөрэппиттэрин иһин таҥара ханнык, маннык диэн төрүт өйдөөбөтөҕө. Хартыына хартыына курдук, талаан айымньыта талаан айымньытын эрэ курдук буолан иһэрэ. Ииппит-аһаппыт киһитэ маннааҕы Буолбатах, ол иһин кини туспа хааннааҕа, таҥараҕа үҥэргэ буолбакка кинигэтин кинигэни ааҕарга үгүстүк кулгааҕыттан тарпыта, баттаҕын эрийтэлээбитэ буолуо. Урукку дьэҥкэ баҕайы өй-санаа, быһыы-майгы олус түргэнник уларыйан күлүккэ түһэн хаалар эбит. Василий Макарович аһыыга-абаҕа ылларан атын киһи. Кини ис санаата букатын бэйэтигэр уруккутааҕар маарыннаабат. Хаһан эмэ аахпыт ынырык кинигэлэри кимтэн истибитэ эбитэ буолла, араас кэпсээннэр, номохтор бары сүрдэнэн-кэптэнэн, күөттэнэн, олус улаатан өйүн-сүрэҕин эрийэн эрэллэр. Кыыс хотун сырдык дууһа, итинник санаата кини. Тыаны сиһи кэрийэн ууну булкуйан таптыыр кыыһын көрдөөтө, оннук кыһалҕаланан хаалла дии. Ким да итинник муҥу көрбүтэ суох, соҕотох кини эрэ маннык буолла. Оо, улахан муҥнаах сүрэҕэ дууһата уһуллан барбыт кини буоллаҕа. Бу сарсыарда ыккый ойуур быыһыгар киирэ сылдьан эмискэ өйдөннө. Аны хаһан да кыыс хотун уҥуоҕун көрдүө суоҕа. Сирэйэ тигбэхтиир. Кыыс хотун тыыннаах манна тырыбыны сырыттаҕына чыычаах оҕотун курдук саҥа күөх куорсуннаах кэриэтэ сырыттаҕына доҕоро этэ. Оттон ол өлбүт киһини ким доҕор оҥосторуй? Кини бу сытар тыыннаах эбээт. Онно ол ойуурга сүөһү сөрөммөт, сүүрэрдээн киирбэт эбит. Кыыс хотун итинник иһирик ойууртан куттанан аттынан да ааһыа суоҕа. Ол иһин сиргэ силлээтэ. Кини дьиҥэр олус харса суох хааннаах ынырык киһи эбит буолбаат. Таптыыр кыыһын сырдык дууһаны өлбүтүн булаары сылдьар. Тоҕо кыыс хотун өлүөх тустааҕай? Туохтан кини бэйэтин тыынын быстыаҕай? Тугу да билбэт-көрбөт кыысчааҥҥа кыайбат соругу биэрбитэ. Ол баар абата алҕаһа бачча элбэх норуоттан ким эмэ төһө төбөлөөх суох үһү дуо, баттаамалаах баай иҥэн сытарын булбатахтар. Ону кыыс хотун булан аҕалыах тустаах үһү. Василий сүүһүн охсунна уонна эмиэ умса түһэн хаалла. Хобороос көмүһүттэн уруумньутуттан чаас ылыах тустааҕа. Кыыс хотун туһугар буруйдаах тус бэйэтэ. Оттон атын дьон аньыылара кыра. Кини уруккуттан да бытаан дэбигис өйдүү быһаара охсубат буолара. Өр сытан баран кыыс хотун куолаһа үһү дуо, сымыйа, ити мин бэйэм суобаһым саҥата, бэйэм сүрэҕим тэбиитэ диэт, кырыытынан эргилиннэ. Кылаат кыыс хотун киэнэ диэтэ кини, дьон бары истэр гына хаһыытыа этэ ити туһунан. Ньургууна тыыннаах, эргиллиэ, Хаппыт буорга тайах мас тос-тос тыаһаата, киһи ыараханнык тыынара иһилиннэ. Василий, бэйи бу мин туох буоллум, кулгааҕым тыаһа дуу, оккумсу түһэн хаалла. Хараҕын кырыытынан көрдөҕүнэ хороччу хатан хаалбыт, куһаҕан түүл курдук буолбут тыыннаах эрэ киһи боккуой эмээххин Ааныскыга өйүтэн сыҕарыйан кэлэн иһэр. Киһи олоҕо олус түргэнник уларыйар. Ити өрүтэ үөмэлээн баран сотору уостан хаалар долгун курдук эбит. Аҕыйах хонуктаахха дылы сүүрэ-көтө биир кэм тыын быһаҕаһынан тыына тиэтэйэ сылдьар эмээххин киһи күлүгүнүү иэҕийбит, быстан биэрбэт муҥнаах олоҕун түмүктүүрэ кэлбит. Василий олус абарда. Аны өлөн бүппүт киһини кытта кэпсэтэрэ бииргэ олороро хаалбыт дуо? Барыта кырыыс, кулгааҕар кылаат суох, мин булбатым диэн кыыс хотун куолаһа сүтэн хаалан баран эмиэ күөрэйэн иһиллэн кэллэ. Итинтэн олус долгуйар, моонньун сыҥааҕын сөрүүн окко таарыйбахтаата. Ити куолас хомпуустуур, киниэхэ бэйэтигэр сыана биэрэр, кэлэйэр, сиргэнэр. Эдэр киһи саамай улахан олоххо дьолго тардыһан испитэ. Дьиҥэр ити саҥа ыраахтан, халлаантан иһиллибэтин биллэр да, хамсыан дьулайар, биир кэм күннэри-түүннэри истэ сытыан баҕарар кини ону истэрин ким да аймыа суох тустаах. Аһыылаах-абалаах киһи күн-түүн атын буолан иһэргэ дылы, ону бэйэтиттэн бэйэтэ сөҕөр. Үчүгэйкээн кыыс оҕо кини туһуттан суох буолан хаалбыт абата сатата этин-хаанын алдьатан атын киһи буолан эрэр. Урукку холкута тиэтэйбэтэ, туохха да аахайбата барыта ньылба хотуллан суох буолбут. Им бүтэй бу утуйбут сири ханан эрэ дьөлө көтөн уһугуннарыан баҕарар. Ол уһуктуу дьикти буолуо этэ. Ону араастаан эргитэн өйдүү-саныы сатыыр, утуйбута өр буолбут сир чуҥкуга бэрт. Маннааҕы баһылыктар бука бары бэйэлэрин эрэ иннилэрин көрүнэллэр. Байдыннар да чугас доҕотторун, ыалларын көхсүлэриттэн үктэммитинэн бараллар. Ону эрэ сатыыллар. Туох туһуттан муспут баайдарын көмүс оҥорон баран буорга көмөн кэбиһэллэрий? Ити барыта олус түҥкэтэх дьиикэй быһыы. Атын сир биллэр-көстөр дьоннору тугунан аатыралларын билбэттэр. Кыталыктаахха үбү-малы тоҕу тардан, эргинэн-урбанан күөгэлдьитэн испэттэр, онно өйдөрө тиийбэт. Оччоҕо эрэ бу сир киһи дууһатын тохтотуо этэ. Кини манна туга да суох, уруккута үөрэнээччи кэлбитэ, биир аттааҕа, ону даҕаны аара атыыһыттан үс солкуобайгы ууран хааттылаан сүүйбүтэ. Аты сүүйэн баран уол өссө оонньуу барбатаҕа. Хаатты диэн эмиэ дьиктилээх ыарыы быһыылаах. Кини онтон тэйэ хаампыта. Ата суох ханна да тиийэр кыаҕа суоҕа, ол иһин оонньообута. Ол киһи атын толуйаары биэрэ сатаабыта кини ылбатаҕа. Бу сиргэ үктэнээт туспа киһи буолбута. Баай дьахтар ойох ылбыта, онтон эмискэ бөдөҥ баайы харбаабыта. Аны ону кытта бииргэ учуутал сололоммутун өйдөөбөккө да хаалбыта. Дьахтара ситиспитэ иккис сылын оҕолор иннилэригэр киирэн кырдьык учуутал курдук сананар буолбута. Ол үчүгэйкээн кыыс хотуну кытта атынан айанныыр итиэннэ кинини үөрэтэр туһугар киһи олоҕо араас, билигин онто муҥуругар тиийэ охсубут буолбаат. Тот оҕолору үөрэтэ аны улахан таҥара дьиэтин таһыгар тиийиэ суоҕа, ити дуоһунаһы босхо ыллыннар. Бүтэн, букатын. Боккуой эмээхсин өр олорон өрүтэ тыыммахтаан баран сир түгэҕиттэн хаахыныыр курдук буолла түстэ. Биирдэ тыынар. Василий хамсаабат кырдьаҕас киһиэхэ түргэнэ ордук дии санаан аһарда. Ити эмээхсин Ньургууна суох буолан хаалбытын кэннэ күүтэ сатаан баран хобороостуун улаханнык этиспитэ. Ол этиһиилэрин быата бэрт кыра этэ. Эмээхсин өмөлөх Өлөөнө аҕалбыт арыытын умнан кэбиһэн умуһахха укпакка ампаарга хоҥнорбутуттан саҕаламмыта. Онтон охтубута. Ол эрээри таптал атын киһиэхэ сыһыана суох ити кырдьаҕас ытыы-соҥуу сылдьар. Кини энэлгэнэ кыыс хотун дьылҕатыгар кыра да көмөтө суох. Василий эмээхсинэ эмээхсин эккирэтиһэ көрсүһэ сатаабытын куота көтөн испитэ. Туран баран хаалыа эбит да кыыс хотуннарын куолаһын истэрэ, дууһатын сынньатар, ол иһин сытар. Кыыс хотун Өлөн бүппүт киһи саҥара олороруттан Василий уҥуоҕа кыйыттар, кулгааҕар ыарыылаахтык иһиллэр. Баай хатыҥ лабаата сиргэ тиийэн амалыйан түспүтүн одууласта, ампаар таһыгар үүнэн ситэн турар. Дьиэ эргин маһы солуур үгэстээхтэр, хобороос тоҕоллор батаҕын дьиктиргиир, эмиэ туох эрэ ымыыта буолуо. Кини оннук, Ньургунанаан бастаан Манна сүрэҕэ долгуйа үөрэ көрсүбүтэ ити хатыҥ аттыгар Бүөккэ уоллуун кэпсэтэллэрин иһиллии турара, баттаҕын тараанан испит этэ, халыҥ хара суһуоҕар маҥан тараах харан хаалбыта көстөргө дылы. Биир тылы айыым, оҕом киэнэ, чааһа, Эмээхсин саҥата аны букатын ыраахтан умуһах иһиттэн иһилиннэ. Ол Василийга көхсүнэн нүөлүйэргэ дылы. Кини сылайбыт, санаата түспүт, тугу да истиэн, кими даҕаны кытта кэпсэтиэн баҕарбат собус-соҕотоҕун бу күөх окко сынньана түһүөх тустааҕа. Эбэбит тугу этэрин истии, кини эйигин ыйыттарбыта өр буолла. Ама хамначчыт буолан муҥнанарын иһин кини эмиэ дууһалаах, Ааныс кыыс саҥата модьуйарга дылы иһилиннэ. Василий хамсаабат, кини иннигэр баай хатыҥ өссө улаатан сабарайданан истэ, былыт өссө биллэн халыҥаан күн толоно биллибэт буолла. Оҕом миэнэ Ньургуум туһугар диэн иһэн эмээхсин куолаһа иһиллибэт буолан хаалла. Саҥарба, кыыс хотуну аһымматаҕыҥ, Хобороос баайдык олорорун иһин билэргин кистээбитиҥ диэн утары хаһыытыан санаан баран тардынна Василий. Эргиллэн көрбүтэ, өлөн баран тиллибиттии киһи уҥуоҕа барыаран олорор. Оҕобор Ньургууга көө, көө диэн эмээхсин этэ сатаата да ааны силиитигэр күөгэйэн охтон түстэ. Василий тугу да өйдөөн истибэтэ. Ити өлбүт дуу, өлөн эрэр киһи үлүгүн эйиитэ киниэхэ туох да туһата суох. Үрдүнэн көтөр кыракый кынаттарынан дайбаамактыы хараҥаччылары илиитин өрө охсун үргүттэ уонна олоро түстэ. Аны манна ким да тылын истиэ уонна онно киириниэ суоҕа. Бу сир барыта маннык балаҕырбыкка дылы буолла. Урут итэҕэйэ эрэнэ көрөр кырдьаҕастара да уу ньамаан эбиттэр. Өлүүтүн, эмээхсин тутан олорбут хара мас тайаҕа хаппыт буорга лос гына түстэ. Василий түргэнник ойон кэллэ уонна эмээхсини санныттан тутан уун утары көрдө. Кыыс хотуну ким ханна күрэттэ, ону эт көрдөһүүм, ол, булуом. Эмээхсин кыайан саҥарбата күүһэ истибит. Кырдьаҕас киһи олоҕо бүппүт, этэр тыла мэлийбит. Василий ыйытар ааттаһар уонна кинини тугунан да куттаабаттарын оннук кыах суоҕун эттэ. Урукку өттүгэр муҥнаммытын да аҕынна эмээхсин истэри истэрэ истибэтэ биллибэт икки киһи илиитигэр да кыайан туттарбакка олус ыараан аллараа диэки түһэр. Ааныс кыбынан турар кыракый сыттыгын лааппыга уурарын кытта Василий оргууй аҕай эмээхсин төбөтүн ол сыттыкка сытыарда. Кини миэхэ тугу этиэн бас санаабыт Ааныс. Суох мин тугу билиэмий Сыттын, сынньаннын. Эмээхсин сытан өрүтэ тыыммахтаан баран хараҕа улам улаатан истэ, онтон уоһа кыратык хамсаата. Булуус илин өттө, аантан балтараа диэн өрө уһуутаан күүһүм угунан ити тыллары эттэ Василий тобуктуу түстэ. Аллараа биэс мас туох диир иһиллибэт буола оҕуста онтон эмиэ көмүс онно диэн чуолкайдык ити икки киһи истэр гына эттэ. Василий соһуйан хаалла, ааны ситэ эргиллэ түһэн баран дөйбүт курдук хамсаабакка турда. Ийэкээ, өйдөн уоскуй, мин эйигин иитиэм, кыыс хотун кэлиэ, кини кимтэн да баай дьоллоох буолуо, ыл, өйдөн, мин эйигин кимиэхэ да тыыттарыам суоҕа, ийэккээ. Тыыйдаа, иэдээн, Ааныс эмээхсин хатан хаалбыт уҥуох түөһүн имэрийбэхтээтэ, отоһуту аҕалбыппыт син биир Бу тугуй эбэккээ кыыс ытаан сарылаан барда иккиэ этилэр иккиэн хардары-таары өйөһөллөрө, наар үтүө ыралаах эмээхсин Ааныһы санаатын көтөҕөр этэ кини ыйыытынан үлэлиирэ, тугу барытын сатыыра, оттон билигин Боккуой эмээхсин суох буолан хааллаҕына ханна да барар сирэ суох. Боккуой эбэккээ Ньургуна кэлиэ, кини баар буолуо кэлиэҕэ. Ийэккээ мин эйиэхэ төрөппүт оҕоҥ курдук буолуом диир Василий эмээхсин сүүһүн имэрийбэхтии илиитин хап хамсаммахтыы, хамсаппахтыы. Хатыай аргыый бутуо ааттаах сарылаатыҥ, тыынын салҕаары таһырдьа состуҥ дуо, хобороос тугу эрэ куоттаран кэбиспиттии сүүрэн бидилиҥнээн кэллэ. Кини Боккуой эмээхсин улаханнык ыалдьарын кытта аттыттан арахпатаҕа, түүннэри-күннэри кэтээн олорбута, аһаппыта, көрбүтэ. Ол сааһын тухары үүрэр үтүмэх оҥостубут муҥнаах дууһатын аһынарыттан буолбатах, атын кини кини барыны билэр, Үлүгүнэйэн көмүһүн этэн кэбиһиэн сөп, тыыннааҕын чэгиэн-чэбдик сылдьарын тухары кимиэхэ да иһитиннэрбэтэҕэ, мүччү туттаран таһырдьа тахсан икки киһи аттыгар турарыттан чаҕыйда. Ол эрээри кини эрэнэр, эмээхсин сарсыардаттан саҥата мөлтөөбүт этэ, ол иһин эрдэ тахсан утуйан хаалбыта. Тоҕо манна таһаардыгыт саҥарда дуо? Кэриэс тылын эттэ дуо? Тугу саҥарда? Тугу эттэ кэриэс этээхтээтэ ини чугаһаан кэллэ. Боккуой өллө, кини суох диибин, Ааны сытаан сарылыы турда. Хатыайаргыы, муҥнаах дууһатын куттаама, иһит Боккуой үтүө үрэхтээх ыраас дэлэйдээх этиҥ, бырастыы, буруйдаах аньыылаах буоллахпына бырастыы гын дии-дии дии турда Хобороос. Суох, суох, бэйэ бэккээн, эн хайдаҕый, тыый Боккуой аһын тохтуу түс, эн хайдах хайда эбэккээбэм диэн ааттыыра кыыс хотун Кини туһугар буруйдаахтары кыыс куолаһа улаатан тэһитэ ыстаммахтаан хатаннык иһилиннэ. Бары суохтар, бары кыыс хотун суох буолла. Ааны сирэйин саба туттубутунан туорайда. Боккуой эмээхсин хоолдьуктаах баһа эдэр киһи илиитигэр күөгэс гына түстэ. Аҥар хараҕа сабыллыбакка улам улаатан тымныынан тымныынан көрөр. Хоборооһу одуулаһар, тэйэн биэрэр да син биир эккирэтэргэ дылы. Хатыай кэл хараҕын сап хобороос кэннинэн хааман ампаарын суон бэрэбинэтигэр тайанна. Суох буолан эрэ киһи соҕотоҕун хараҕыттан олус куттанна. Боккуой миигин ааны солус дьулайда кыайан чугаһаабакка чугуруҥнуу сырытта. Василий эмээхсин хаттаһа хаттаһатын аллараа имэрийэр, хараҕын сабар. Ити улахан суолталаах, саха киһитэ ыччаттаах буолуохтаах. Ол бэйэтин этэ хаана эрэ хараҕын сабыах тустаах. Ону көрө түһээт, Ааныс абаран сатаран ытаан барда. Боккуой баттал таҕыстабыл анныгар сылдьыбыта. Аны ити аһынар, таптыыр киһи баар буолтун кэннэ суох буола оҕустаҕа. Хатыай бар уолу ыҥыран аҕал. Ааныс тиҥилэҕин тыаһа тип-тип гынан баран хаалла. Хобороос оргууй хааман кэлэн Василийы санныттан тутан эргилиннэри тарта. Доҕоччуок кэбис ити бокуонньугу тутар куһаҕан, уҥуоҕуҥ ыараан хаалыа, кэл барыах, хайдах манна тахса охсубута ити, харчы-хамнас биэриэхпит, туттунар-хаптанар, тулаайах оҕолорго барыларыгар муҥнаммыт сордоох этэ, төлөөтүннэр, көйөр бука бары кэлиэхтэрэ, бу эмээхсини таптыыллар, хата эн биһиккини хайыыллара биллибэт. Кинини бары ытыктыыллар, сууйдуннар, соттуннар. Манна биир киһини сатаан сууйбатахтара атаҕар биэстээх харчы саҕа көлөһүннээх буолан дьон түүлүгэр барытыгар киирбитэ үчүгэйдик суттарыллыаҕа. Тур, барыах сыттын, харайыахтара, төлүөхпүт. Эн тутуон хабыҥ дуо, ити хамначчыты, кумалааны сиргэммэккин дуо? Кумалааны диигин дуу, Василий эбии сыстан эмээхсин сирэйин имэрийдэ. Ийэккээ аата сүрүн саатар биир эмэ хонукка. Алаат оҕолор бу да киһи аһыныыга бэрдин. Кырдьаҕас баҕайы кумалааҥҥа тоҕо сүөкэнэрэ чугаһаан баран хата барда дии. Саҥарба, Василий хаһытаата. Аминь! диэн баран устунан саалтыыр ааҕар курдук ботугураан барда. Спасибо, Прасковья Петровна, эйигин хаһан да умнуохпут суоҕа. Бырастыы, аминь во веки веков, аминь. Боккуой эмээхсин сааһын тухары нүксүччү туттан, мөҥүү куттал анныгар ньыккырыйан сылдьар чиккэйэн аны кимтэн да куттаммат, кимтэн даҕаны дьиксиммэт буолан сытар. Хайдах эрэ өлбүттэр да ситиһээччилэр диэххэ айылаах. Саамай сөп, иэс төлөөтө, эттэ Ааныс Бүөккэ уолу кытта ампаар таһыгар айдаараллар эһиннэ. Боккуой тугу эрэ кэпсээтэ, ону ким билэр? Тугу эттэ, тугу лахсыйда диибин, Хобороос Василийтан ыйытта уонна санныттан тардыла. Өлүөхсүтү Өлүөхсүт тыла диэн ол. Василий холоруктуу ытыллан тура ойоот Хоборооһу уолугуттан харбаан ылла, саҥа хаары сырбаахы илиитигэр хаачыгырыырга дылы гынна, дьахтарын икки өттүнэн илгиэлээтэ. Кыыс хотун ханнаны, эн ханна тиэртиҥ? Этэ оҕус, эбэтэр субуманна тууйуом. Василий кыбдьырынан хаһыытаата. Тоҕо туох туох туһугар миигин Миигин, балтыгын атаҕастаатыҥ, тоҕо оннооҕор өлүөхсүт эйигиттэн ситиһэ сатыыр, эт диибин, сип-сибилигин Тыый да, ааны сүүрэн кэлэн эр киһи илиитин ньылбы тардан араарда, Хобороос тэмтэрийэн охто сыһан баран ампаартан тайанан тохтоото, хараҕа сүүрэлэс тула эргичиҥнээтэ, торуоската ханна да суох ылбатах эбит. Бүөккэ уол эмээхсиҥҥэ баран өҥөйөн тутан көрө сырытта, онтон эргиллэ түһээт, өлө охсубут. Тугун түргэнэй, эмээхсин эрэйдээх хайдах киһи буолуой? Кыыс хотунтан арахсан баран кини аны тугу да билиэ суоҕа, сорун-муҥун умуннаҕа дии. Баһылай Макарабыс куоракка улахан мунньах буолбут, онно үөрэхтээх, чэ саамай улахан өйдөөх киһи өрөбөлүүссүйэ буолара бассабыыктар кыайаллара чугаһаата диэн эппит. Нохоо, бэлэскин кыана түстэххинэ, бокуонньук бааран арааһы саҥарбаттар, үөхсүбэттэр аньыы, бэйи эн туох күтүргүнүй, Хобороос олус түргэнник дьалкыйан тугу эрэ өйдөөбүттүү кэллэ. Боккуой тугу эттэ, бэйэ эрэ кини, «Һы, кэлэн ыйыт ээ, бу сытар дии, аны сир анныгар куоттарыаҥ, ыйыт, тугу эттэ Бүөккэ уол эмээхсин баттаҕа былаатын быыһынан быган тахсыбытын иһирдьэ симнэ. Кэпсэтии атын буолуо. Эн, эн миигин дьүүллүөҥ суоҕа, Хобороос эрин диэки ынан истэҕинэ Ааныс бүөлүү түстэ. Соннук мин аны атыннык дьүүллүөм, Василий ымас гынна. Кини тус бэйэтин олоҕун эргитэ саныы оҕуста. Кыра сааһыгар үөрэхтээх өйдөөх дьон баһылыылларын, бастыҥ мааны буолалларын курдук саныыра. Ол иһин кыһаллан-мүһэллэн, эрэйи-кыһалҕаны кэрэйбэккэ үөрэнэн испитэ. Онтон өйдөнөн улаатан истэҕин аайы атын санаа киирбитэ. Көрдөҕүнэ үөрэхтээх дьон үөрэҕэ билиитэ суох тойоттор, баайдар кулуттара буолаллар. Ханнык эрэ дьыаланы оҥорор, суоту суоттуур илии-атах буолар эбиттэрин билбитэ. Ол баайа суохтарыттан, төрдө-ууһа суохтарыттан этэ. Ити иһин кини хайдах эмэ уол оҕо бэрдэ буоллаҕына байар суолу булуох тустааҕа. Ол иһин аан бастаан хааттылаан испитэ, сүүйэн барҕа баай буоларга үбэ үөтэлиэ суох курдуга салгымтыалаах олус биир дьарык этэ. Ааһа баран испитэ, кини баай-тот буолара хайаан да ситиһэр санаалааҕа. Дьон араастаан байаллар, сорохтор түөкүттэр өлөрөн-алдьатан уоран байаллар, атыттар бэрт кыранан эрги эргинэн байаллар. Атыыһыт үлэтин кини көрө-көрө саллыбыта, хас биирдии кэлтэгэй кэппиэйкэтигэр тиийэ кэмчилиир буолара сөп. Ону кини сатыа суоҕун билбитэ. Кыра эмэ харчы илиитигэр киирдэҕинэ аҕыйах хонугунан ууга бырахпыт курдук сүтэн, суох буолан хаалара. Сүөһү ииттэн баай байыаҕын ону кини сатаабат суола, ньаҕара, куһаҕан. Мааны дьоҥҥо ааттаах атынан көтүтэр, куорат баайдарыгар ымсыырара, биир кэм умсугуйа ордук саныы сылдьара. Ол дьэ билигин субу туран эрэ соҕотохто халлаантан түспүтүнүү байан хаалла эбээт. Хараҕа сирэйэ тута уларыйда кини букатын атын баай буолуоҕа туспа, бу дьон курдук куһаҕан быһыылаах, кэдирги сигилилээх дьону дьадаҥылары эрэ таҥнарааччы буолуо суоҕа, букатын туспа киһи, баай, үтүө, үөрэхтээх киһи сахаттан үөскээбитин билиэхтэрэ. Кини доҕоро бииргэ үөрэнэ сылдьыбыт киһитэ нуучча уола. Саха дьоно хос-хос батталтан босхолонуохтарын иннинэ биһиги кыраайбытыгар туох да үчүгэй суох диирэ. Ону кини оччоҕо да мөккүспүтэ. Дьадаҥы дьону тугунан көҥүл оҥорору билбэт этэ. Хайдах эрэ далтан таһаартан кэбиһэр сүөһүлэргэ дылы этэрин оччоҕо да билигин да сатаан санаабат. Сиргэ-дойдуга хаһан да туолбаты, суоҕу ыралыы сылдьар дьон баар буолалларын ол доҕоруттан билбитэ. Саха сирэ сайдар суола ол дьадаҥылары көҥүл ыытартан буолбакка, улахан хардыылары оҥортуур, инникигэ сиэтэр үптээх, астаах, улахан өйдөөх дьон төрүүллэринэн, үөскүүллэринэн сайдыах тустааҕын билэр. Ыраах омук баай дьонун кытта сибээстэһэн, кинилэртэн арааһы босхону эрэ үрдүнэн ылар буоллахтарына, оннук үтүө кэпсэтиини арыйааччылар көһүннэхтэринэ эрэ бастыахтара, баай тот олох дьоҥҥо барытыгар кэлиэҕэ. Ол баайтан кыра ньуоскалаах Кыратык улахан ньуоскалаах улаханнык сомсор буолуо диэн санаалаах буолар этэ. Кини Билигин ити баайы, дьолу, төрүт уус баай Таскиннар кинээстэр уурумдьу харчыларын тутар күннээх буоллаҕына хайдах дьаһайыан сатаан санаабакка турар. Бу бокуонньугу баһыттан атаҕар диэри таҥыннарыах тустааххыт. Өлүүтэ чааһа ол буолуо. Эйиэхэ кэлэн куһаҕаны оҥоруо суоҕа. Киһи биирдэ уларыйар, кини барытын иэстэстэ. Василий мичик гына турар. Үтүө санаалаахтар дьадаҥы дьоҥҥо суохтар дуо? Бааллар. Киһи көлөһүнэ, киһи муспута сиргэ-буорга сытыйбатын туһугар баҕалаахтар бааллар. Маннааҕы дьон баайдар, тойоттор, бүөккэ, иһит барыны сиппит курдук саныыллар, ол сыыһа. Бар дьоннорун, урууларын, аймахтарын туһугар иин хаһан сылдьаллар. Кинилэр өлөллөрүн чугаһара тааччылар уонна дьэ тугунан үтүө аатын ылалларый, Саха сиригэр тугу да баран ситэн ахсан, аахсан билбэт, мээмили буолбут тойоттор бааллар, имиллибит таҥас курдуктар. Ол дуо? Ол дуо, баһылыктар диэн, ол хайалара тыл эттэ буолла, кырдьык, үйэ, олох, бука уларыйара буолуо, сытыйыы барда. Аатын истэн баран сатаан өйбөр туппаппын. Чэ, улахан өйдөөх киһи үһү. Ким диэний? Бэйи ким билэр? Ханнык этэ Кыралаабыскай диэн киһи баар дуо? Эн билэҕин дуо, бу муҥнаммыттар тустарыгар, биһиги сорго хаалбыттарга баар кырдьык туох эмэ? Иккис. Оо, дьэ, диэхтээтэ быыкайкаан уолчаан Чуурай, халлааны суруйталаан турар хайалары, харас отон курдугунан хапхаранан чоҕулуччу көрөн олорон. Кырдьык, киһи эрэ сөҕүөх курдук бу суорба таас хайаларга үйэ тухары ким да манна бултаан-алтаан олорботоҕун курдук им-дьим. Халтаҥ таас дьааҥылар үрдүк арҕастарыгар хаһан да уулбат, таас буолбут муус ардайдаахтар. Тоҕо маннык уһулута ойон тахсыбыттарын, күнү-ыйы хаххалыы үүммүттэрин ким да билбэт. Халыҥ арҕастарын анныгар тугу кистээн, саһыаран итиччэ үрдүктэрэ буолла. Муустаах муора халлаанын тоҥ былыттара Өлүөнэҕэ кэлбиттэр. Ыран-быстан, чарааһаан, итир былыт буолан хаалбаттар эбит. Чуурай уол билбэт сирдэригэр тиийэн кэлбиттэрин төрүт сөбүлээбэт, тула барыһан турар хайалары көрө-көрө тэһийбэт, сиэдэрэй сибэккилээх киэҥ, ыраас туундараҕа сылдьарын күндүтүк саныыр, ахтар. Уолчаан Буокай оҕонньор баар-суох киһитэ, кэскилэ, эрилэ, уон саастаах, бэйэтигэр сөп эттээх-сииннээх кытыгырас оҕо. Сылайары билбэккэ ханна баҕарар тиийиэҕэ. Кини туундараттан атын сири көрбөтөҕө уонна баара да буолуо диэн өйдөөбөт. Нуоҕаспыт намчы лабаалаах хатыҥнары харахтаабатах киһи. Туундараҕа муммат, күөллэринэн, үрэхтэринэн сирдэтэн ураһатын булар. Манна хайалар күлүктээннэр арааһа билиэ суох, хайалар кэтэхтэригэр уонна быардарыгар адаар курдук ойуур баар, мунан хаалыахха сөп диэн саныы олорор. Аҕаа, сири ким оҥорбутай? Барытын билэр киһититтэн эмиэ ыйыппытынан барда. Хе-хе, ону ким көрөн кэлбитэ баарай? Буокай оҕонньор абына-табына, туундара кууран-хатан хаалбыт иинэҕэс отун курдук бытыгын имэриннэ кинилэр ибис иккиэйэхтэр да күө бааччы сэһэргэһэри булар дьон. Ол тугу барытын ыйытар киһи тоҕо икки атахтааҕын, кыыл туохтан түөрт атахтаах буолбутугар тиийэ ыйыппыта. Оттон сир-дойду хайдах баар буолан хаалбытай? Оҕонньор тирэх хатырыга кээбиллээх табаҕын саппыйатыттан быыкааны кытаахтаан ылан, талах обоччотугар хам тутан олордо. Онтон чокуурун саҕан тула үрүҥ уотунан сардырҕаата, саамай күндү аһы аһыыр курдук обоччотун оборбохтуур, күөх буруону бурҕас гыннарар. Тордох сонун сарыы тимэхтэрин төлүтэ тардыталаата, тугут холтото бэргэһэтин өрө анньынан кэтит сүүһэ көһүннэ, тириппит-хоруппут. Оттон аан дайдыны таҥара айдаҕа дии, көр ол эбэбит букатын бу эҥэлдьийэн сытар алаата, дьэ син дьон эбиппит. Оҕонньор бу таас хайалардаах араас мастаах ыраах сиргэ тиийэн кэлбит үөрүүтүн уолугар кэпсии олордо. Аҕа, оччоҕо сорох сири таҥара сатаабатах, дии түстэ уол. Сатаабат эрээри оҥорботун ээ. Буокай оҕонньор уолун саҥатыттан соһуйда, ходьох гына түстэ. Сити курдук мээнэ саҥарбат баҕайыта, ол үрдүк айыы биһиги буолбатах, тугу да эппэт куолу диэн баран оҕонньор ымах гынна, сыҥааҕынан хайаны таҥнары ыйан кэбистэ. Мантан антах наар түһүү буоллаҕа дии, хайаны таҥнары түһүү аллаах табаны мииммит тэҥэ. Бу диэкинэн чугас соҕус сыҕарыйан кэлэн ураһабытын түһэрэр дьону булуохпут. Бэрики ыраатан чырбаспат инибит, кыайыахпыт суоҕа. Аны бу курдук олорбутунан сыылаҥхайдаан да хомобутун син булабыт. Буокай оҕонньор бу сиргэ кэлэрин туһунан кыһыны быһа санаабыта барытын эргитэ толкуйдаабыта син тиийэн кэлээхтээтэ. Киһи туруоруммут соругун булгу ситиһэр эбит. Өлүөнэ эбэ муустаах байҕалга кутуллара улам чугаһаан истэҕин аайы кэтирээн, тэнийэн барар, хас эмэ салаа сүрүн үөстэр буолан түһэллэр. Ол тамаҕар өҥ сир, быйаҥнаах, балыктаах, кустаах-хаастаах буолааччы. Хайдах эрэ Өлүөнэ баайын барытын үүрэн, мунньан аҕаларын курдук хамсыыр эрэ киһи бултуур сирэ. Оҕонньор кыһын булда олус мөлтөх этэ, онон быстарар кутталтан манна кэлэн балык хаһаанаары тэриммитэ, туундара кыһайбыкка дылы уйаларын үйэҕэ көстүбэтэх угут буолан кырса аһылыгы кутуйахтары хамылаттаан кэбиспитэ. Кини кырдьаҕас киһи кыайыыта-хотуута суох, тэнийэн ырааппат муора арыыларыгар киирбэт буолбута. Уол хараҕын быһыта симмэхтиир, туундараҕа курдук ырааҕы көрбөт, барыта уу дуу, халлаан эбитэ дуу, хайатын да кыайан араарбат аллараа хайаны таҥнары көрдөххө хойуу туман уонна былыт ыпсан хаалбыттар. Муора хочото диэн үчүгэй сир баара, онно саас тиийэн тохтуу сылдьыбыттара. Буокай оҕонньор баара эрэ биэс хоммута, сатаатар алта хоммотоҕо көһөн хаалбыта. Чуурай ол сиртэн арахсыан баҕарбатаҕа. Элбэх ыаллаах, оҕолордоох, балааккалаах, ураһалаах уонна балаҕаннардаах сири ахта саныы сылдьар. Аҕаа, аны муора хочотугар хаһан тиийиэхпитий, онно олус үчүгэйдии, уол аҕатын диэки иҥнэх гынна. Ол сиргэ дьон туган биллибэт, төннүүгэ эрэбил бытаарабыт. Күһүҥҥү буурҕа хаар биһиги үрдүбүтүгэр буоларын, онон диэн баран оҕонньор көхсүн этиттэ. Быһа этээччитэ суох. Манна да кэлэрин уол билбэтэҕэ. Биһи да син дьон буоллахпыт, эбэбит быйаҥнаах сирбит, таласпыт хомобут үрдүгэр кэлэн кынаттаах кыыл бэрдини үөһэттэн көрөн олордохпут. Бу үчүгэйин. Эмис хохту курдук минньигэс эккэ-хааҥҥа иҥэр суох. Өр аанньа аһаабатах кэҥсэрбит киһи сирин быһа ыйыстан дьүккүк гынна. Түһэр Түһэрбит эрэ хаалла, манан кэлти соҕус кэрийэн тиийэбит. Киһи барахсан хор хамсыыр тыыннаах буоллун да ханна баҕарар охсуллар. Таайым аахха барыахпыт диирбит, онтубут уол кылап-халап көрүтэлээтэ. Уонна сымыйалыыр сыыһа буолбат дуо, таайым хомойбот дуо? Кыһын тымныы кэмҥэ саамай истиҥ киһилэригэр Чуурай таайыгар баран холбоһон кыстыыллара. Ол ыраах талахтаах уонна болбукталаах тыал түспэт сирэ. Чуурай онно тиийдэҕинэ сатыы хаампат мэлдьи табанан сылдьар. Уол тула көрбөхтөөтө ханна эрэ манна хайалар быыстарыгар иккиэйэҕин кыстыыр буоллахтара. Чэ бэйи көстөн иһиэҕэ, ыал эҥэрэ мэлдьи кырыымчык оҕонньор өрө тыынна. Этэҥҥэ буоллахпытына биһиэхэ киһи ымсыырар, ыаллар бииргэ кыстыырга көрдөһөр буолуохтара. Хата ол баар, аҕата мичээрдээтэ. Сылайдаҕына эстэн-быстан санаата түстэҕинэ уолугар хойут үчүгэй буолалларын туһунан кэпсиир идэлээх. Ыраах да буоллун, ыгылыйар сатаммат, син дьон буоллахпыт эбээт. Чуурай уол күлэ түстэ, кини улаата охсуон баҕарар, дараҕар сарыннаах улахан илиилээх эр киһи буолуоҕа. Ол туһунан аҕатыгар мэлдьи этэр: «Кырса саһыл бөҕөнү бултуоҕум уонна ураһабытын барытын мап-маҥан кырсанан сабыахпыт. Итии буолуо, мин эйиэхэ тугу да сүктэриэм суоҕа, барытын бэйэм ылыам уонна аҕаа, бытааннык хаам, тиэтэйимэ диэҕим». Буокай оҕонньор олорбохтоон үөрэн-көтөн баран өгдөрүс гына ойон турда уонна хайаны таҥнары хаампытынан барда. Уол хайаттан түһэргэ атаҕа урут бара туруох курдук аҕатын икки өттүнэн быгыалыы иһэрин оҕонньор илиитинэн хаайа туппахтыыр. Сэрэнэн түһэр куолу бу курдук Буокай хайаны быһа түспэккэ туора хаамыталыыр. Аҕаа, көр эрэ, ол муора кытыытыгар киһи ытар дуу? Элиэнэ диэ, сыгынахтар мастар манна умса тардыллан кэлэллэр, сэрэн таас быстыа. Киһи Чахчы киһи сытар, диэт уол көтөр курдук тэлээрис гынан тордох сонун эҥэрэ сарайан ойоҕолуу түстэ. Тохтоо, таас сууллуо, оҕонньор уолун хам тутта иккиэн олоро биэрдилэр. Бээ-бээ, кырдьык даҕаны, даҕаны, як бисни туох баарый оҕонньор саҥаллайда хараҕын соттон баран кыҥастаста халтаҥ тааска туох киһитэ сыттаҕай күрүлгэн итиннэ аатырар кубалаах ол тымныыта уонна ол тыаһа Тыыннаах киһи хайа ыпсыытын ханнык эмэ хахханы булуоҕа одуулаан баран «Товарыйаак, бэйгу, киһи дуо, дьиктитин» оргууй ботугуруу турда, киһитин билэн сүрэҕин үөлүйбэхтээн ылла. «Чуурай, өйдөө, араас дьоннор бааллар». Кырдьаҕас эрэйи көрбүт киһи элбэҕи эргитэ санаата, былыр манна ох саалаахтар кыргыспыттар атын сиртэн ыраахтан кэлэн ол кыайан-хотон баран биир ааттаах үчүгэй кыыстарын күрэппиттэр. Ону туран тоҕус ойууну кыырдарын субу кубалаах күрүлгэнин таһыгар көрүүлэннэрэ сатаабыттара тугу да эппэтэхтэр. Ол ыраахтан кэлбиттэр таба туйаҕын кэтэн, кыыл суола суолланан төрүт ханна да барбыттарын биллибэккэ. муннаран кэбиспиттэрэ үһү. Оҕонньор куттанан соһуйан араастаан толкуйдуу сатаата, таас хайаны өрө сүүрэн төттөрү барыаҕын остуол ньууругар төкүнүйэр кэриэтэ көстүөхтэрэ, таас быыһыгар саһан хаалыахтарын уола сүгүн сыппат киһи харыстыырын оҕотун хаалларан кээһиэн хата урут тиийиэҕэ оҕонньор намтаан улахан таас эрэ саҕа буолан ньыкыйан уолун санныттан баттыыр барыах ол киһи аһа бүппүтэ буолуо оҕонньор ходьох гына түстэ ити тыл сүрэҕин таарыйарга дылы гынна ас бүтэрин кэнниттэн атын ким ама билиэй элбэхтик муҥу көрбүтэ быстарык дьыллар бааллара хоту сиргэ оннук өлүү суоҕа буоллар ыаллары балааккалара тэллэх баттаа кэриэтэ хойуу буолуо этэ аҕа хара быһыыта хара быһыыта сукуна таҥастаах дьахтар сытар чуурай уол айдаарар аҕабыыт кэлиэ диэбиккит дии кэлбэтэҕэ кини сытара буолуо хата биһиэхэ кыыһырыаҕа тоҕо баран хааллыгыт диэбэт дуо эс кэбис Оҕонньор чонох гынан одуулаһан баран, аҕабыыт да арыгыны амсайааччы, ол таҥара таптыыр аһа эбитэ дуу дии-дии мичээрдээтэ, онтон курус гына түстэ. Кини дьахтар сытарын дьэ бэйэтэ биллэ. Мин эмиэ киһи буолан кыыс оҕолооҕум, кыыс баара туллукчааныам диэн аан дойду барыта истэр гына хаһыытыах курдук буолан баран тардынна. Ити күрүлгэҥҥэ аанньа буолбут киһи сыппат, айанньыттар ырааҕынан ааһаллар. Уу угут буоллаҕына күрүлгэн таас тумулу хайаны кытта кырбаһыыта өссө күүстээх буолар. Ол эрилийэ эргичийэ турар уора кистэлэҥин баччааҥҥа диэри ким да билэ илик. Сорох өйдөөх мэйиилээх дьон сир анныттан тардыылаах хайа анныгар уу барар, онтон диэх курдук этэллэр. Былыр-былыргыттан болуотунан устааччылар, борокуотунан да айаннааччылар бука бары бэлэх биэрэн ааһаллар. Өрдөөҕүтэ өссө бүтүн чабычахтыы арыыны атаҕынан эти бырахпыттарын күрүлгэн таһырдьа кыыраппытын булан сииллэрэ-аһыыллара үһү. Оттон билигин дьон өйдөнөн турар быыкайкаан оҕо оонньуурун курдук туос аттары киһини оҥорон ыыталлар, оннук бэлэхтииллэр. Ол бэлэхтэрин күрүлгэн эмискэ тардан ылар Ким бэлэҕэ умса түһэн, охтон барбыт ол төлкөтө кытаанах буолбутун быһаараллар. Аҕааччы түргэнник түһүөх хайдах-хайдах баҕайыный оҕонньор аҥар илиитигэр туурка саатын ылан бииринэн уолун сиэтэн баран хайаны таҥнары дьорҕоотук хааман талырдаан истэ. Хайа тэллэҕэр түһэн сымнаҕас лабыктаҕа үктэнэн баран оо оҕом муҥнааҕы буору булларбатах эбэтигэр туттарбыт эбиттэр хара сордоохтор дии санаата кини Кыыс оҕолооҕо, үрүҥ күн өлүүтэ үчүгэйкээн кыыс этэ, субу манан хайаны өрө улахан хатыыһы хатыыһы тууччаҕы кыайбакка соһон тахсан иһэрэ субу баарга дылы. Оҕонньор санаатыгар эбэтин дьалхааныгар икки төгүрүк сыл тухары сырыттаҕа дуо, эбэтэр тимирэн баран күөрэйдэ эрэ. Кини кыыһын баай ыалга эргэ биэрбитэ, сааһын тухары кыһалҕата суох буоларын тэрийбиттии санаммыта, атын буолан тахсыбыта. Кыыһа икки сыллааҕыта өлбүтэ, Кини суох, туундараҕа бултуу сылдьан ахтан тэһийбэккэ оҕотун баран уураан сыллаан кэлээри түүннэри-күннэри түһэн ыраах сири баран тиийбитэ. Кырдьаҕас аҕаҕа алдьархай көрсүбүтэ. Кини онно хайдах-хайдах сылдьыбытын, төһөҕө төннүбүтүн билбэт. Сүрэҕин чопчута туллукчааната, туналыйар туус маҥан таҥаска баай ыалга бастыҥ мааны остуолларыгар сытара. Оҕонньор сүрэҕэ аһыйбахтыыр иннигэр киһи кыыс дуу, дьахтар дуу сытар туллукчаанатын саныыр кини тымныы чокуур буола тоҥмут эттэн балыктан да атын иҥсэлээх тымныы иҥсэлээх тымныы кини оҕотун көмөллөрүн көрбөтөҕө күтүөтэ буолуохсут куонааскы баай киһи уола баҕадьы сирэйин кып-кыһыл иэдэһин көрбүтүнэн утары хааман испитэ ону эрэ өйдүүр ол иһин оҕотун оҥорон чочуйан мэлдьи баар курдук ханна эрэ ыал буолан олорорунуу саныыр сытар киһи хамсаабат утуйбута уҥмута биллибэт Чуурай уол «Чээн, үчүгэйиин» дии-дии чугаһаан истэ көмүс симэх чаҕылыҥныырын одуулаһар. «Һуу, бу тугуй?» оҕонньор туора ойдо, кини хараҕар сабыс-саҥа болуот субу үрдүнэн ойуох көһүннэ. Таас хайа тумсугар былтас гына түстэ уонна эмиэ таас күлүгэр киирэн сүтэн хаалла. Буокай хантаччы туттан көрө охсоор ол диэки тааһы хачырҕаччы үктээн бара турда. Хаҥыл таба курдук өрө мөҥө турар саҥа мас болуоту көрөн-көрөн баран тыа быа быраҕан тааска эрийэ көттө, онтон чуҥнаан атын киһи суоҕун бу кыыс соҕотоҕун кэлбитин билэн баран болуокка үктэннэ. Биир бэдэр саҕынньах тэнийэн сытарын харбаан ылла уонна тула көрбөхтөөтө. Киһи тэриирдээх буолар. Болуот айаас табалыы өрө мөҥөр эбит. Уҥуоҕа босхо барда, тааска анньылларын кытта ойон кэбистэ. Эргиллэн көрбүтэ болуот үрдүгэр дьикти баҕайы дьааһык баар. Ону одуулаһан тугун быһаара сатыы турда. Кини тааска ойбутугар болуот өрө көтө түстэ, быата мүччү баран хаалла, күрүлгэн ортотугар охсуллан өрө мөҥө сырытта. Онно Чуурай уол сүүрэн кэлэн баран «Аҕаа, аҕаа, кини тыыннаах, саҥарда» диэн күрүлгэн тыаһын баһыйаары күүһүн муҥунан хаһыытаата: «Тоҕо ыыттыҥ болуоту хомоҕо, балыкка, аҕаа?» Баран эрэр тэйэн ыраатан иҥнэҥнээн иҥнэҥнээн эрэр болуоту уол одууласта: «Туллукчаана тыыннаах, эдьиийим кэлбит дии» Буокай оҕонньор бэдэр саҕынньах кыбынан кудук-хадык хааман иһэн «Бардын аһыйыма, ити болуот буолбатах, хоруоп» диэн эттэ. Уол болуоту одуулаһан илиитин айаҕар уган өр турда, кини саҥа болуотунан илим үтэ балыктыы сылдьыан баҕарар, оннук болуот кинилэргэ хаһан да суоҕа. Оҕонньор эппит тылыттан мунаарда, сыыһа истибиккэ холунна уонна төттөрү сүүрэн аҕатын таһыгар кэлэ оҕуста. Буокай оҕонньор сытар киһи улахан саҕынньаҕын туппутунан дугургуу турар, кини быһыыта тэлгии ууруон баҕарар да чугаһаабат, уол мунаарда, ол-бу диэки көрбөхтөөтө, муннун сотунна сыҥсыйбахтаата, онтон сытар киһи таһыгар бокус гынна. «Эдьиий, эдьиий» диэн хаһытаата, «мин чуурайбын диэн билбэккин дуо, мин чуурайбын, мин кэллим, уһугун, эн манна күүппүккүн билбэтэхпит». Буокай оҕонньор саҕынньаҕы туппутунан кэннинэн хаамта, «Бэйи, тукаам, Бэйи, оҕонньор сытар киһи таһыгар тааска олоро түстэ. Ынырык суол, киһи истибэтэх баҕайыта, аан ийэ дойдуга араас баар кытаанах дьылҕалаахтар. Оо, үрдүк таҥара! Эдьиий, эдьиий, уһугун даа! Аргыый, саҥарба, киһи тылын истэр күүһэ суох, хаһыытаама, мин сүрэҕим саллан хаалан, эн ити туох диэтиҥ, саҥарда дуо? Тулукчаана дуо? Оҕонньор ити уолун тыла буолбакка ким эрэ хаһыытаабытынан истэр курдук соһуйда. Аны Туллукчааны кини оҕото күн сирин көрүө суоҕа, кини суох, арай кырдьаҕас аҕатын сүрэҕиттэн сүтэ илик. Бу сиргэ кыыс оҕолор үөскээн төрөөн сырыттахтара арай Буокай оҕонньор дьоло суох киһи мүччү харбаан турар. Туллукчааната дьон курдук ыал буолан оҕолонон кэскиллээх буолаары сылдьыбыт этэ. Ону кини кэнники эрэ билбитэ. Ыарахан дьахтар иинин эмтиктүү хаамар дииллэрэ ынырык даа, кырдьык, ол иһин оҕото баар буола сылдьыбыта да умнуллан эрдэҕэ, аҕатыттан атыттар туллукчааны киһи быһыылаах эргэ түбэспэтэҕин да билбэттэр. Чуурай уолга эдьиийэ суох буолбутун эппэтэхтэрэ кистииллэр, ол иһин мэлдьи күүтэр, аҕатын Туллукчаанаҕа барыах диэн хаайар, киниттэн саҥа сукуна ыстаан таҥаһын көрдүөһү, кырдьаҕас киһи уҥуоҕа хамсаан тугу да саҥарыах, быһаарыах күүһэ суох буолан хаалан ньам түһэн олордо. Биһиги кими да атааннаабат дьон кэллибит, мээнэ сылдьар бултаан аһыыр тоҥуспун, үтүөлэрбит, баһылыктарбыт мантан ыраахтар, кыһалҕалаах киһи барыны билэр үгэстээх аһыныык дьоммут Буокай оҕонньор итини этэн быстарбыт киһини үөрдэр баҕалаах, суох сытар киһи хамсаабат, истэрэ да биллибэт, өтөр саҥаран-иҥэрэн да кэлэрэ саарбах, ол үрдүнэн Буокай биир кэм ботугуруу сатыыр, кини олус куттанар, оттон Мэник-тэник уолчаан Чуура имирийтэлии сылдьар: «Утуйбут ээ, уһугун!» Ыл эрэ Чуура, эр бэрдэ киһи сүүр, уотта оттоҕус уонна мииннэ, итиитэ, кытаат! Чуурай уол сүүрэн баран уу аҕалбыт сылбахтарын сыгынахтары көрүтэлээтэ, кини туундараҕа быыкайкаан талаҕы сотору күлүм гынан хаалбатын диэн эрийэ тутан тута-тута оттоллор оттон манна мас бөҕө. Биир кыра чөмөххө баран уот аспыты кытыаста түстэ. Уот аспыта кытыаста түстэ. Уота улахана сүр аҕатыгар сүүрдэ. Аҕаа, уоппут халлааҥҥа тиийээри гынна. Буокай оҕонньор ити үөрэр-көтөр чуурайтан санаата эгди буолан мылах гынан күлэ-күлэ уол сүгэһэриттэн хараара хатан хаалбыт кыракый кырбас эти ороото, чэ, саманы буһара оҕус. Буокай олорбутунан сыҕарыйан кэлэн кыыс халыҥ хара баттахтаах кэтэҕин тутан имэрийэн көрдө, тымныы биллибэккэ дылы сирэйин саба туттан сытар харытын оргууй сыҕарытан иһэн тохтоото. Харытыгар эмиэ тымныы биллибэт, туох ааттаах дьиибэтэй, ол эрээри хоту сиргэ хоргуйбут, быстарбыт элбэх буолааччы, кини оннук күүһэ быстан охтубут буолуон сөп эбит. Аҕаа, болуот барда дии диэн уол күөһүн өрөн баран хаһыытаата, оҕонньор ыытан кэбиспитэ, барыахха айылаах иэҕэс гынан үөһү талаһан баран, арааһа төттөрү охсуллан кэлбит. Бытааннык үрдээн холкуту үөскэ киирэн эрэрэ көһүннэ. Буокай чыпчырынан кэбистэ уонна киэр хайыста. Кини бу сытааччы ханнык да айылаах дьылҕаламмытын иһин тыыннаах эрэ буоллар, көмөлөһөргө күүһүн харыстаабакка быһаарынан олорор. Уол уу кытыытыгар сүүрэн тиийдэ, күрүлгэн үрүҥ күүгэнинэн бидилийэрин одуулаһан тура түстэ, онтон болуот хараҕыттан сүтэрин кытта төттөрү сүүрэн иһэн туох эрэ хап-хара төкүнүҥнүүрэ атаҕар биллибитин көрбүтэ кытыйа эбит. Улахан баҕайы кэтит алтаннаах уонна моччооруччу уҥунуохтаммыт тымныы баҕайы кытыйа. Уол кууһан ылла уонна өҥөйөн иһин көрбүтэ иһити ортотунан арыыга тоҥмут алаадьы баар эбит. Чуурай олус үөрдэ, күүһүн муҥунан тэбинэн аҕатыгар кэллэ. «Бу, бу, көр, алаадьы туллукчааны кэһиитэ!» Биир алаадьыны уобан туран аҕатыгар илдьэн туттаран кэбистэ. «Эдьиэй, уһугун ычча, манна тымныы ити баар, күрүлгэн киһи сирэйин уунан ыһа турар буолбат дуо? Аҕаа, мантан барыахха туох куһаҕан сирэй Тыаһа бэрт, саа тыаһын курдук дии. Эдьиий, уһугун, туллукчаана уһугун мин чуурайбын дии бу баар, кэһииҥ. Кини аҕата илиитинэн садьыйан тэйитэ сатаабытын атын өттүнэн былтас гынар сытар киһи илиитэ быыкаатык ибирдээтэ. Аҕаа, ити баар уһугунна. Буокай оҕонньор уҥуоҕа хамсаата уоскуйа сатаан өрүтэ тыыммахтыыр. Кукаам, кытаат, дьэгдьийэ сатаа, куттаммыккын уолуйбуккун, умун киһи-киһи Киһилээх буолла да өлөн-охтон биэрбэт, биһиги кэллибит диэтэ оҕонньор. Кини олус үөрдэ, бу халтан тааска улахан күрүлгэн кытыытыгар тыыннаах киһини көрүөм диэбэтэҕэ, сытара оннук ынырык этэ. Оҕонньор оргууй туран бэдэр саҕынньаҕы тэнитэ уурда. Манна тымныы, итии таҥаска сытыарыахха дуу уонна кыыһы харытын арыйан сирэйин одууласта. Тыыннаах киһи сылайбыт, быстарбыт эбит. Оргууй көтөҕөн ылан саҕынньахха сытыаран кэбистэ уонна сирэйэ эрэ көстөр гына суулаата. «Һыы, эдьиийим ытаабыт даҕаны» Чуурай уол хараҕын сотунна. Бэйэтэ ытаан барда. «Сирэйэ-хараҕа испит буолбат дуо? Аҕаа, кини биһиэхэ тоҕо кэлбэтэҕэй? Манна күүтэ сатаабыта буолуо Буокай оҕонньор уолун төбөтүн саба кууһан ылан түөһүгэр туппахтаата, ааттаата. Кини бэйэтэ да ытыахча буолбут. Туллукчаана аны кэлбэт, кини сир үрдүгэр суох. Ол ынырык тылы уолугар баччааҥҥа диэри кыайан этэ илик. Араас кыһалҕаны көрсүбүт аҕай буолуо этэ да, бу охтубут барахсантан олус чаҕыйда. Санаабатах санаа, суоһар суол буолар эбит, оҕонньор охтуох курдук байааттаҥнаан ылла. Кытаат Чуурай ытаама ити сытар киһиэхэ куһаҕан буолуо, тохтоо кэбис. Бар, сүүр, хата күөскүн көр, мииннэ, итиитэ, диэн баран оҕонньор эмиэ лаххын олоро түстэ. Эдьиий, эдьиий, мин эн сирэйгин сууйуом, барыта көлөһүн буолбут, эдьиийкээм, туллукчаана дии-дии уол сүүрэн хаалла. Оҕонньор сытар киһиэхэ нөрүйэн, кукаам уоскуй, мин эмиэ кыыстааҕым. Буокай оҕонньор итинник саҥараат хараҕа арылларга дылы гынна, этэ-сиинэ тиийбэхтээн кэллэ. Мэйиитэ эргийтэлээн уллуҥаҕар диэри дьырылаан куттаммыта эмискэ ааста. Тур ойон, оҕобун аньыыта-буруйа суоҕу сыыһа алҕас. Кини оннугар аан дайдым, бу миэхэ кыыс оҕону аҕалбыт буолбаат дии санаата. Миигин таҥара аан дойду иччитэ билэр, эйигин ол иһин миэхэ ыыппыттар, дьылҕаҥ ол иһин быыһаабыт, хата бачча кытыыга бырахтарбыккын, эбэм кубалаах былыр мин аҕабын аһатара үһү, бэлэх ылбытым манна кумахха быраҕаттаан, аны миигин дьоллоотоҕо, тоҥон аччыктаан ыарыйдааҥ дии, уоскуй кукаам, киһилии кэпсээ, биһиги чуҥкуйбут муҥнаахтарбыт, эн туох да ааттаахха түбэһэн маннык төлкөлөммүтүҥ иһин дьөрү биир да тылы этиэм суоҕа, ханнык да күлүктээх санааны саныам суоҕа. Күн сирэ көҥдөй, өйгүн-санааҕын бул, бачча хара сиргэ бырахтаран бараҥҥын мин барытын билэбин, Уонна мин эйигин аһынабын, эмтээхпин эмтиэм, киһи буолуоҥ, биһигини кытта сылдьыаҥ, оҕонньор сиэбин хаһан, хаһан, быыкайкаан эһэ үөһүн булан, хараҕар даҕайан көрдө. Бу баар мин эмтээхпин. Чуурай уол чэй иһэр чааскытыгар уу сылыта охсон аҕалла уонна сөмүйэтин ууга илитэ-илитэ кыыс иҥин, хааһын, муннун сотон барда. Ыы, ытаабыт даҕаны аҕаа, туллукчаананы эн сыыһа биэрбит үһүгүн буолбат дуо? Таайым инньэ диэбитэ, кини аны кэлбэт диэбитэ. Бу кэлбит уонна муннаҕа биһиги бытааммыт биир кэм хонон иһэбит, ол иһин ытаабыт. Инньэ диэбитэ дуо? Оо дьэ, соннук. Уол сууйдаҕын, таарыйдаҕын аайы сытар киһи кыламана оргууй ибирдиир буолла, онтон Чуурай үөрэр, илиитин өрө өндөтөн иһэн саҕынньах иһигэр нук гынан хаалбытын Буокай оҕонньор көрөн туран, хитигирдик өйдөөн кытаат уоскуй, Баарбыт. Дьон киһи баар, киһи баар да барыта баар. Аҕаа, ыалдьыбыт дуо? Сүрдээх күүскэ. Оҕонньор эһэ үөһүн үлтү тута сатыыр тарбаҕа ибигирээн барда. Чуурай уол күүгэнинэн ыһыахтана турар солуурчаҕын сулбу таһыйан ылан кэлэн истэҕинэ оҕонньор саҥата кытаат, күллэ. Кымаахтаан аҕал, Чуурай төттөрү сүүрэн күлү ытыһан аҕал ылла. Оҕонньор тимир тэриэккэҕэ миин кутта уонна онно күлү булкуйан баран ньуосканы аллара баттыалаан тимирдэ олордо. Чуурай хараҕа улам улаатан төгүрүйэн аҕата күллээх миини кыыска биэрбитин быыкааны ньуоскаҕа кутан ыйыһыннарбытын көрөн туран аҕатын харытын харбаата. «Пахай, күлү кутума, бу туох?» Саҥарба, оҕонньор уолугар имнэннэ. Кини хоргуйбут киһини аан бастаан тугунан аһатары билэр, быыкайкаан балык сыыһын күллээн баран ыйыһыннарар үгэстээхтэр. Кини балыга суох, балыктаары бу эрэ кэллэ, онон миини күллүүргэ тиийдэ. Икки-үс ньуосканы иһэрдэн баран ууран кэбистэ. Итинник быстарбыт киһиэхэ аан бастаан быыкаатык айаҕын илитэллэр, онтон улам эбэн иһиэхтэрэ. Оҕонньор кыракый үөһү ньуоскаҕа, мииҥҥэ сынна, илдьиритэн баран сап-саһархайы кыыс айаҕар кутан биэрбитин биирдэрэ ыйыстан кэбистэ. Ону көрөн туран Чуурай хараҕын быһа симнэ, кыыһы олус аһынар, ити эһэ үөһүн кини иһэрдиэ суох этэ. Буокай оҕонньор уот оттоору мас булан аҕала сырытта, уол сытар киһиэхэ саба түһэн иэдэһигэр уоһун даҕайбахтаата, кини киһини көрүөн баҕарар этэ, биир кэм аҕатын эрэ кытта сылдьар, онуоха эдьиийэ тиийэн кэллэҕэ. Тулукчаана, кыһын хараҥаҕа мин соҕотохпун, ахтабын, ытыыбын. Эн хаһан да кэлбэккин дии. Эдьиий, эн миигин кытта кэпсэтиэххин баҕарбаккын, миигин таптаабаккын дуу? Кыыс эмискэ өрө көрдө. Көрдө да Чуурайы булбакка сөҥ былыттардаах халлааны көрөр. Эдьиий, эдьиий! Уол олус үөрэн кууспахалаата. Эн тиллиэҥ, ыарыыҥ ааһыа, аҕаа, Туллукчаана уһугунна. Буокай оҕонньор улахан кутааны оттон баран тиийэн кэллэ. Кини аатын туох диир да оннук буолуо. Эн билигин итинник ыҥырыма сөп да? Сөп. Мин буруйум суох, кыыс уоһун иһигэр эппитин Буокай оҕонньор иһиттэ. Оҕонньор нөрүйдэ кыыс сүүһүн имирийтэлээтэ уонна буруйдаахтар дьэ ордук ыраас курдук буолааччылар мэлдьи ордо мэлдьи килбэҥнии кылбаҥныы сатыыллар. Оттон буруйа суох биир кэм тэҥ буолар. Ким да сэргиэ, өрө тардыа суоҕа олох оннук айыллыбыт дии санаата. Кини бу эдэркээн оҕо ханнык да аньыытыгар буолбакка, алҕаска кэлбитин билэр. Хаһан эрэ ол барыта ырылыччы көстүөҕэ, эн кукаам, күүһүҥ суох олус иэдэйэн кыайан саҥарбаккын, онтон куттаныма, барыта үчүгэй буолуо, кырдьыгы көрүөхтэрэ, оннук кэм баар буолуоҕа, сээркээн сэһэннэр да төлкөлүүллэрэ уонна мин киһи буолан биир дьиҥнээх киһини кытта аргыстаһан турабын, Мин абыраабытым, кини махтанара, онно бу курдук диэн эппитэ: «Тэҥ кэлиэ. Хор оннук үтүө дьон бааллар, хаһан эрэ тэҥнэһиэхтэрэ, хаһан эрэ биһиги да дьон буолуохпут. Дьэ итинник тыллаах үтүө киһи тыыннааҕа эрэ, суоҕа эрэ ким да билбэт. Оо, дьэ киһи да киһи нуучча. Буруйум суох, мин тыыннаах эрэ бу манна ыраах, мин манна аатым кыыс хотун, олус өр биирдии тылы этэ-этэ таалан сытар хара күүһүнэн эмиэ саҥаран барар: «Бэй даа, аатын уларыппыттар дии, Туллукчаана диэбэттэр эбит дии, саҥарба Чуурай». «Сөп-сөп, онтон атын буолбат, саҥарба үчүгэй, ол иһин итии тыыннаах буоллаҕа, хайаан да бачча кэлэн баран өрүттүөх тустаах. Аатым мин кыыс хотун, Кыыс саҥата сүтэ-сүтэ барбах иһиллэр, кини күүһүн муҥунан бу үтүө санаалаах дьоҥҥо кэпсии сатыыр да кыайан эппэт. Кукаам, саҥарба, кини аата аатын өйдөө Ньургууна диэн оннук, онтон атын буолбат, саҥарда, үчүгэй, итии буолла, уот сылааһа кэллэ, чэ, эдьиийиҥ соннук диэн баран оҕонньор сүрэҕэ аһыйбахтаан ах баран хаалла. Кини кыыһын баар-суох оҕотун туллукчаанатын кэдирги сигилилээх куонааскыга эргэ биэрбитэ, Ытаабыта-соҥообута, ааттаспыта ону ылымматаҕа. Дьиэтиттэн таһаарбыттара кини ураһатыгар үктэммэтэҕэ. Ол барыта үс сыл буолла. Чуурай уол эдьиийин сирэйин-хараҕын умуннаҕа. Онон Буокай оҕонньор уола эдьиийим диирин сөбүлээтэ. Кини да атыннык санаабата. Дириҥ алдьархайга түбэспит аҕа сүрэҕэ атыҥырыа оҕотуттан атын диэ суоҕа. Кини быстыбыты, күүһэ-уоҕа суох буолбуту булла. Ол баҕар дьолго буолуо, төһө да булт-алт мөлтөөн быстаран барбытын да үрдүнэн киһи төлкөтө бэйэтэ ыйан истэҕэ. Бу үчүгэйкээн оҕону өрүһүйэр киһи буоллаҕа дии. Кыыс уоһа ибигирээн тугу эрэ саҥарарга дылы гынна ону истибэттэр. Эн бэрт ыраас киһигин көстөр мөссүөнүн даҕаны оннук эбит, аан дойду эриэ-дэхси айыллыбатах, ол иһин биһиги сааспыт тухары баттал атаҕастабыл анныгар сылдьарбыт буолуо. Дьоҥҥо кукаам үчүгэй кэм баар буолуо, миэхэ биир киһи үтүө үйэ кэлэрин туһунан быһата оннук эппиттээҕэ ол бука бу мин Эһиги бааргыт, кыыс хотун ыйыталаһыан баҕарар икки киһини көрөр, кини итиннэ түүлүн, чахчытын арааһа кыайан да быһаарбат түргэн-түргэнник таҥырҕаччы тыынаталаан ылар. Инньэ диэмэ, ханна да күн тахсар, өссө манна биһиэхэ киирэрин билбэккэ биир кэм чэлбээриччи тыган турар кэмэ. Чэ, кукаам, хайыаххыный, үтүө күн көстүө бу манна даҕаным. Чуурай уол олоро түһэн Ньургууна иэдэһин имэрийбэхтиир, симэҕин көмүһүн тутан көрөр. Кыыс Кылбачыгас көмүс кириэстээх, бастыҥалаах, килэгир көмүс ытарҕалаах, солко сон саҕатын туппахтыыр уол көрөрүгэр олус үчүгэй. Эдьиий, эдьиий истэҕин дуо биһиги манна кэлбиппит үчүгэй дии. Аакка баһыыба күн ый буоллун диэн эттэ Ньургууна. Үһүс. Арахсар, барар кэм кэллэҕинэ бары барыта тупсар быһыылаах. Кыталыктаах күөх хонуута ордук кэҥээн, улаатан, чэлгийэн ситэн турара Василий Макарович хараҕар дьикти буолан көстөн эрэр. Түннүгү арыйан ыраас күнү, сырдык халлааны, күөх хатыҥнары, хонуу сибэккитин кэриччи көрүтэлээтэ, туох барыта балаҕырга дылы этэ. Ол билигин тоҕо атынын кини кыайан быһаарбата. Түүҥҥү сиик таммахтара сибэккини сэбирдэҕи матарбакка хатаммыттара, үрүҥ көмүс курдук кылбачыҥныы турар. Бу киһи ыраатар, тэйэр санаалаах. Дьон хараҕар доҕорун сүтэрэн кэбиспит киһи хайдах көстөрө биллибэт. Баҕар, улаханнык омнуолаан туора көрүөхтэрин сөп. Мииккэ оҕонньор быһаарынар буоллахха, быһаччытын быдан ордук диэбиттээҕэ. Кини ол аата барар буол да бар диэн эппитэ. Сөпкө этэр. Ол эрээри Василий тоҕо эрэ бытаарда, кыталыктаахтан эдэр киһи туох эрэ ситимнээххэ дылы. Манна дьиикэй сигилилээх дьон тойон-хотун буолан олороллоруттан абарар. Итиэннэ кини ханна да ыгылыйан тиэтэйэн тиийэ охсоро суох, кинини ким да күүппэт. Ол баар муҥа. Василий кэлэрин-барарын ааҕар буола ньыла көтөллөрүн ситиһиэх тустаах. Уол оҕо эдэр киһи дьулуура, баҕата оннук. Кини хайдах санааламмытын олохтоохтор ситэ-хото өйдүү иликтэр. Икки-биир сылынан эргийдэҕинэ эбэтэр кини бэйэтэ биллибэтэҕин да иһин атын киһи кэллэҕинэ өйдүөхтэрэ. Ол кэмҥэ кэлии-барыы эргиэн бу сиргэ дэлэйиэ, кыталыктаах иннэ, иннэ оннук. Сүөдэр кинээс баар. Былыр Байбааскы кинээс сүөһүнэн байбыттар, булбут көмүстэрин харчыларын көмөн испиттэр, ол эдэр киһи санаатыгар сиэрэ суох түктэри быһыы. Сүөдэр кинээс чобоо киһи да ону өйдөөбөт, ол эрээри кини эппитэ Василий санаатыттан арахпат. Бэгэччэктэн тутан баран хоннох анныгар тиийэр куолу. Ити киһи киириилээх-тахсыылаах чугастааҕыларын курдук көнө киһи буолбатах, үбү-баайы өрү-таҥнары тутан матайдаан иһэр. Ол оннугар атын өттүгэр эмиэ байан ситэн барар. Василий дьиҥэр ити киһини сөбүлүү көрөр. Ол эрээри хойутун уонунан сүүһүнэн сыллар ааспыттарын кэннэ дьон аатын ааттыыр туох да улахан бэлиэни син биир оҥоруо хаалларыа суоҕа. Да, биирдэ төрөөбүт үйэҕэ киһи баарын биллэрэн хаалар сөп эбит. Ону биһикки билбэккэ хайдах сатаан ньимийэрбитинэн ньимийэн сылдьаахтыыбыт. Дьадаҥылар бу баар дьоннор бары да дьон тэҥэ буолуохтарын сөп. Туох куһаҕаннаахтарый? Кинилэр курупчаакы бурдугун, саахары, мааны таҥаһы көрөллөрө ахсаанна. Оттон атын сирдэргэ соҕуруу да дойдуга биһиги куораппытыгар букатын үлэлээбэккэ, тугу да кыайбакка-хоппокко сылдьар баҕайылар талбыт курдук олороллор. Киһи биирдэрэ эдэр саастаах, дьоллоох кэмнээх. Итиччэтигэр биһиги даҕаны тугу эмэ толкуйдуурбут сөп эбит. Дьон араастаан байаллар. Оттон Василий Макарович санаата атын, кини тус бэйэтин туһугар хаһан баҕарар булан аһыыр, таҥнар киһи буолуоҕа. Оттон кини ханна баарын, кини кимин ким билэрий, бу маннааҕылар эрэ билэллэр. Кинилэр даҕаны туох өйдөөх-санаалаах киһитин билбэттэр. Оттон киһи тугунан бастыырый? Бар дьоҥҥо барыларыгар биллэр аатырар буолалларый? Төрүөхтэриттэн үһү дуо? Кинилэр син биир сыгынньах, быыкайкаан оҕо улаатан, киһи буолан баран аартыгы арыналлар. Дьэ онтон улам улаатан, саллайан, күскэйэн, ааттара дарбайан барар буолбаат. Араас атыыһыттар бааллар, иннэнэн, оҕуруонан эргинэн байбыттар. Саҥа атыыһыттар үбү-баайы саҥа билэн дьону ордук сирэйэ-хараҕа суох албынныыллар. Итини санаатар эрэ Василий Макарович сиргэ силлиир. Сөпкө этэллэр. Атыыһыты кытта ыаллаһыах кэриэтэ ат уоруйаҕын кытта ыалласпыт быдан ордук. Василий мичээрдээтэ. Ордук сааттааҕын куһаҕанын талар дьоннор бааллар. Аты уорааччы ата суохтан тугун булан ылыаҕай, оттон бу тыа бытархай атыыһыттар сатаан булан ылаллар, албынныыллар. Куорат сыанатын Василий Макарович билэр буолан кэлэйэр. Онтон эмискэ эргиллэ түһээт сонун кыбынна, хара тэрэгэр сэлээппэтин тулатын сотон баран кэтэн кэбистэ. Дьиппинитэн көннөрөн баран хара саппыйаан бэрэстээҥкэтин кэттэ. Кыракый дьааһык тутуурдаах саппыкыта кыычырҕаан, оргууй хааман тахсан истэ. Ааныс кыыс дьиэ харбаан мөхсө сылдьарын көрө биэрдэ, кини ити кыыһы көрсөөрү кэлбитэ да таба тута илик. Мичик гынна өҕүллүө суохтук чынайан бэйэтэ олорбут дьиэтин аанын сабы, сабы баттаан турда. Ааныс соһуйда, миинньигин сиргэ ыһыктан кэбистэ. Урут оонньуу-күлэ тулаайаҕын хамначчытын туһунан өйдөөбөт курдук өрө көтөр сытыы кыыс этэ. Василий хараҕын кырыытынан көрөр, чэгиэн, толору эттээх-сииннээх кыыс турар, симиттибитэ сүрдээх. Ааныс, ким да суох дуу, Василий мичик гынан баран ыйытта. Суох ээ, бааллар. Оттон атыттар ыалларбытыттан эҥин. Хобороос хоно барбыта, уҥуор туораабыта. Бүгүн эрдэ кэлэр. Эн хаһан кэлбиккиний, мин сип-сибилигин чэй бэлэмниэм. Суох, Ааныс, мин барабын ээ. Василий кыыһы үрдүнэн олус ырааҕы улахан суолталааҕы көрөргө дылы. Уларыйбыт ылбаҕай кэпсэтинньэҥ буолан хаалбыт үөрбүт-көппүт. Хаһан кэлэр диибин? Ааныс утары хардыылаан иһэн ыйытта уонна эргэ куһаҕан этэрбэһин хаххалата остуол нөҥүө туран дьиэлээх тойон таҥаһы саба ырааһын көрөр. Василий хара бэристээҥкэтин онон оонньуур. Ааныс, эн ону кимиэхэ этэҕин, мин кэлэрбин кэлбэппин. Ото Хоборооско кини күүтэр быһыылаах. Тэһийбэт, ол да иһин ити туораата, кинээстээххэ бардаҕа буолуо. Кини санааҕа ылларбыт, алдьархай буолбат дуо? Кыыс ытыахча буолан умса көрдө. Василий саҥарбата, кинини аны манна күүппэтиннэр, урут да дьиэлээх тойон ааттаах сылдьан туллаххай, хоҥнуо ойоҕос, хайдах эрэ самалык курдуга. Ону дьон бары билэр этилэр. Дьахтарыттан атын санаалаах буолан ыаллар иһирэх тылларын этэллэр, оннооҕор Хобороос буспут сыанатын уларыталаан кээспитэ элбэх буолара. Бу улахан дьиэҕэ тардыстара, аһынара кыыс хотун эрэ баара. Онтон атыттарга кыһаллыбат бары атын дьон. Кинилэр тыыннаах сырыттыннар, уруккуларын курдук олордуннар, манна ханыыта ким да суох. Кини хайа диэки салаллара эбитэ буолла, урукку курдук куоракка киирэн доҕотторун кытта бииргэ бутуллан барыан баҕарбат, хайдах эрэ бары биирдэр уратылара кыра. Аны кини эдэр сааһа мантан инньэ ааһыаҕа уонна ол хаһаарыма дьон курдук олохтоох тииммэккэ, түгэммэккэ сылдьар доҕотторун кытта аны уруккутун курдук бииргэ буолара биллибэт, оннук олохтон сылайбыта ыраатта. Ааныс, эн манна тоҕо олороҕун? Эдэр киһи кырдьаҕастарга хамначчыт буоллун диэн ханна баар ыйааҕый? Баайыҥ-дуолуҥ хайаларынааҕар да ордугуҥ эдэриҥ ээ. Тулаайах эбиккин, киһи барыта ийэтин-аҕатын илдьэ сылдьыбат, хата кинилэри умнубуттара ырааппыт буолааччы, Василий мичээрдээтэ. Кини итини тоҕо саҥарарын бэйэтэ да билбэккэ турдаҕа буолуо. Да, куоракка баран хаал, онно сөптөөх үлэ көстүө. Ааныс Атын буолбут дьүдэйбит суп-суон бэйэтэ төбөлүүн суптуйан чөрөйөн тахсыбыт, куттаммыкка дылы көрөр хараҕын уларыйа түстэ кыыһырдаҕа. Баҕар аны кими да итэҕэйбэт буолта буолуо, кини кырдьаҕас Боккуойу кыыс хотунун сүтэриитэ олус ыар. Мин ол ханнааҕы үппүнэн-аспынан барар үһүбүн, онно да биһиэхэ син биир туох да суох буолуо. Да, кырдьык оннук. Эн манна да сылдьарыҥ син буолуо этэ. Бэйэҥ сирин хамнаскын аахсан ыл, эйигин атаҕастыыллар диибин, Василий түннүк диэки көрөн туран бытааннык этэр. Киһи үлэтин төлүөх тустаахтар. Боккуой эмээхсин эмиэ олус моҥуу көрбүтэ. Остуолу кыйа хааман чугаһаан кэллэ. Ааныс, мин остуолу Мин, Ааныс, мин эйигиттэн биири ыйытабын. Чэ бу таҥас аҕаллым, ыл, диэн баран хоҥор өҥнөөх чочумча диэн ааттыыр олус үчүгэй киһи илиититтэн халтарыҥныы сылдьар сыыгынас таҥаһы куустаран кэбистэ. Кыыс чугуруҥнаан кэннинэн хааман иһэн таҥаһын сабыта туппахтаата, саҥа таҥаһы таҥныан баҕарара дэлэ буолуо дуо? Кыыс хотун, диэн иһэн Василий Ааныс диэки көрдө. Дьүөгэм, иэхэйбиин, кэллэ дуо? Василий дьик гынан баран төттөрү-таары хаамыталаан, саппыкыта кыычырҕаан барда, онтон кыыс диэки кырыытынан кытаанахтык көрө түһээт, «Ааныс, мин эйигин кытта эрэ кэпсэтэ кэлбитим, ону эн истибэккэ быһа тоһутан бараҕын дуу? Оо, итинник оҕону үөрэтэ турарым буоллар» Василий мөссүөнэ кубулуйан хаалла. «Кыыс хотуну эн эрэ билиэхтээх үһүгүн, тугу да кистээмэ, миэхэ эт» Хайа оттон билбэккэ кини биһикки кырабытыттан бииргэ үөскээбиппит, биир кэм буруобут көстүһэ олорор ыал буолуохпут диирбит. Кини ол миигин туох диирий, ханна баарый, Баһылай кистээмэ мин кимиэхэ даҕаны Ааныс тохтоо, Василий кыыска хаапсыйда. Истэҕин дуо, кыыс хотун миигиттэн маннык куота сылдьар буоллаҕына сааһын тухары дьоло суох, ону өйдөө. Дьон тыла барыта эйиэхэ хонор. Арай Ааныс билэрэ буолуо диэн иһэллэр. Оннооҕор ити эмтиир-томтуур олус эйэлээх киһигит Мордьо Уус оннук курдук эттэ. Кыыс хотун суох буолтун кэннэ эн сылдьыбат буолан хаалбыт үһүгүн. Онон эйигиттэн ыйыппатах, кини этэр, манна Ааныһы аҕалларгыт диэн. Онно сытар киһиэхэ этэр тылгын миэхэ эт, ол иһин бу кэллим уонна кыыс хотуну күүтэн ыраата баран хаалбакка сылдьабын. Эйигин эрэ аймаммат, итинник эрэ буолуо суох этэ дииллэр. Онон Ааныс тугу да кистээмэ, Василий кыыһы утары көрөн одуулаһан турда. Ааныс букатын дөйөн хаалбыт курдук буолла, ити мааны таҥастаах олус хомоҕой тыллаах киһини одуулаһар, хамсаабакка турар, тугу да сатаан санаабат өйө көтөн хаалбыт курдук. Кыыс кистээн ити үөрэхтээх, мэйиилээх ахан киһи ханалытан этэрэ буолаарай диэн утары уорбалыыр, ол иһин хараҕа арахпат, онтон эмискэ түҥнэри эргиллэ түстэ. Мин акаарыбын, адьас акаарыбын дии турда. Ааныс, эн хайдах тугу да сатаан истибэккиний, хайдах үлүгэрий, мин кыыс хотун олу, олус улахан баай буолла диэн эппитим дии, кини баай, ону эн кырдьык сатаан өйдөөбөккүн, ким тэрийбитин истэн баран иҥин иҥин э, ким тэрийбитин истэн баран иҥиннэрбэккин, дьүөгэҥ куоракка да суох баай буолуоҕа, Василий көхсүн этиппэхтээтэ. Эйигин манна хаалларбаат, ону ону билэр инигин, ханна барда да бииргэ сылдьыаххыт. Туохтан куттанаҕын ити Хобороостон дуо? Кини аны сүөһүтэ эрэ баар. Ол баай дуо? Кэбис, хата хаһан да сүргүн баттатар буолума, Василий бэрэстэҥкэтин хардары-таары имэриммэхтии чугаһаан кэллэ. Ньургуна чугас баар, баар кэллин, миигиттэн тоҕо саста. Ааныс кэннинэн хааман истиэнэҕэ тиийэн өйөнөн турар тугу да саҥарбат илиититтэн хоҥор хаас таҥас аллараа ньылбырыйан түстэ. Эһиги барыта эһиги хайаҕыт сиэбитин мин эрэйдээх хантан билиэмий хантаан ааны сытаан саралаан барда. Василий саппыкыта килбэс гынан түргэнник тахсан баран хаалла. Кыыс хамсаабакка биир сиргэ турда олус кыыһырда барда. Ааныс Боккуой эмээхсин өлүөҕүттэн ыла ытаабатаҕа, кинини аһыныахха айылаах ким да суох. Оттон эмээхсин баарына иккиэн ытыыллара, Ньургунаны аһайаллара, муҥатыйаллара. Бука бары иирбиттэр иирэн хаалбыттар диир Ааныс. Василий Макарович кыыс хотуну ыйыта кэлбит. Кини хантан билиэн ити күлүүлэҥ оҥосторуй кыыс таһырдьа ойон иһэн ааҥҥа уун утары хоборооһу кытта көрсүһэ түстэ. Дьахтар кыыһы төбөтүттэн анньан илдьэ киирдэ. Тоҕо тигээрдээбит бургунаска дылы ойуоххалаатыҥ, ким кэлэн үөрдэн барда ити ааттаах кимий? Тигээрдээбит эн билбэккин дуо? Ааны сытаан барда. Һэ, тугуҥ итэҕэс буолла хоргуйдуҥ дуо? Баайы барытын тута сылдьаҥҥын, итэҕэһиҥ эриҥ эрэ суох, ол кимиҥ кэлэн көтүттэ диибин, били Өлөксөөс Мииккэ оҕонньорго иирэн хаалбытын курдук биир тылы эппэккэ сылдьан эргэ баран элэс гынан хаалаары сыттаҕыҥ буолуо. Эт, ону кистээмэ, хайа тэрийиллиэ уонна оннугар киһи булан баран барыаҕыҥ. Мин буруом сабыллыа дуо, сороххут суох буолла, өллүгүт, аны эн мэлийэн хааларыҥ итэҕэс дуо? Һэ, тоҕо саҥарбаккыный, туохтан ытаан ыгыллаҥныы тураҕын? Иттэ барыта саҥалаах. Хатыай, хара хордоохтугу чаабыйдыыгын үтүктэр өссө, тута аһаатыҥ да бүппэт дуо? Ама саҥалаах, тугуҥ итэҕэс буолла, Хобороос кыынньан кыыһыран ыҕарыйан кэллэ. Эт, аттаах ким сырытта? Ааныс саҥарбата, кини эмиэ иирэн эрэргэ дылы. Кыыс хотуну аны киниттэн иэстиир буолбуттар. Киһи өйө-санаата көтүөх курдук бары-барыта тиэрэ эргийдэ. Суох, суох, һии, оттон ити уу тураҕас дьоруонан мантан ким тахсан барда диибин, ким сырытта? Түөкүн! Хобороос күлэ түстэ дьиктиргээтэ. Кини итинник ыраас, үтүө аты миинэн көтүтэр түөкүнү истибэтэҕэ буолуо. Хатыай, көрүлэс күнүс дуо? Ол тугу ылла, тугу ыйытта? Кэлиэхтэрэ даҕаны. Тугу-тугу талахсыйаҕын ити кырыытынан көрбөхтөөт, муостаҕа сытар хоҥор өҥнөөх саҥа таҥаһы көрүөх бэтэрээ өттүгэр харбаан ылан кыыска ойон тиийдэ. Бу-бу, туох иһин мэ, ыл, эт, ким сырытта? Ханнык атыыһыт эйигин булуста, хатыай? Эн эриҥ Баһылай! Дьахтар икки аҥы Икки иҥэ кубарыс гына түһээт, олоро биэрдэ. Саҥа таҥаһы хонноҕун анныгар кыбынан баран тарбаҕын төбөтүнэн тутан көрбөхтүү олордо. Тугу да этиэн хайдах да буолуон булбата быһыылаах. Кини сокуоннай эрдээх, үөрэхтээх эдэр үтүө киһи. Кини Туһуттан билигин да тугу баҕарар сатыа этэ. Үбү-аһы харыстаабыта суох оннооҕор буолуохха тиийбитэ. Олус абаран хаана-сиинэ алдьанан барда, эрэ куота көтүтэ сылдьар сирэйин кистиир буолбут. Ньам түһэн тугу да саҥарбакка олордо. Икки эрэ сыл үйэтигэр үчүгэйдик олордо, онтон атына барыта сүгэн, соһон иһэр ыар олох. Эр киһи икки сыл ааһарын кытта чыҥхатын буолан барбыта. Онтон өс-саас сабы баттаабыта эбээт. Бачча сааһыгар дылы кимтэн да атаҕастана атаҕастана илигинэ ханнык диэбит маанылар баайдар атыыһыттар тэҥнээхтэрин курдук көрөр этилэр. Кини билигин көрдөһүө ааттаһыа этэ намтаан сылдьар. Ону ити эдэр киһи билбэт, куота көтөн иһэр. Сибилигин эргийэн кэллэр арааһа Хобороос абаран-сатаран кинини саманна өлөрөн да түһэриэ буоллар барытын кырдьыгынан этэн биэриэ эбит. Оннук сүрэх-быар ыарыыта буолла. Кырдьыгы бар дьоҥҥо этэн арыый чэпчээн баран бу күнтэн сүтэрэ ордук буолсу. Ол эйигин аны таптаата дуо? Буоллун, мин биир тылы этиэм суоҕа, буоллун барыта оннук буолан истин. Ааны соһуйда хараҕа төгүрүү түһээт, бары иирэн хаалбыккыт, харааччы иирбиккит, кыыс халыҥ санна ыгдах гынна. Уу хатыгый тохтоо, мин ити өскүөр этэбин дууһам, Хобороо сүрэ тыынна. Бу чобуох хойбутун көр. Ол эн үөҕэр киһиҥ дуо? Эһиги ыаһайдар, кумалааннар бука бары да ньимси барыҥ. Ким кыһаллар үһү эһиэхэ ээ? Дьахтар ис-иһиттэн кыынньан кыыһыран барда. Дьигиһийэн икки саннынан оонньомохтоон ылла. Ама, мин бу түҥнэстибитим иһин син дьахтар курдук дьахтар этим буолбаат, тэҥнээҕэ суох аатырын оҥорбутум эбээт. Аҕам бокуонньук суох буолуоҕуттан дьон миигин кини курдук көрбүттэрэ. Ким баарай, мин атахпар үҥпэтэх, миигиттэн иэс-күүс ылан тыын салҕамматах ким ааттаспат этэй? Оо, сараһын, аҥарым хайдан, быһаҕаһым быстан, түгэҕэ биллибэт далайга барбыт курдукпун. Ити киһи туора тыыннаах, тугу санаан буулаабытын билиэм этэ дуо? Суох, мэлигир, килэгир харах акаары буоллаҕым. Ньылба маҥан кыыс оҕо миигин «Туох диигин?» Ааныс кыыс ыйытта. Кини кыыс хотун туһунан Хобороос уордайбычча тугу эмэ этэн кэбиһэрин күүтэн турара. «Ньургуунаным ханна ыыттыгыт, ханна баарый?» Баһылай ону ыйытта, кинини ыйытта, күүтэр эбит. «Күүтэр эбит диигин дуу?» Хобороос өрө тыынна. «Күүттүн, үйэтин тухары күүттүн, хаһан да кыыс хотун кэлиэ суоҕа. Туох буоллуҥ? Уҥуоҕун да туппат туппатыбыт буолбат дуо? Хонос гынан өндөйөн иһэн төттөрү олордо. Кини суох, мин быыкайкааным, көмүс киистэлээх кыысчааным ол барыта бүтэн быһаарыллан турдаҕа истэҕин дуо? Кинини ыйытар диигин дуу? Ол иһин даа, кинини аны тугунан да умуннарар суох үһү. Оннооҕор буолуох аһыылаахтар-абалаахтар тыыннаах буолаллар. Дьон ол курдук эттилэр. Дьэ буолар эбит. Киһи олордоҕуна олорор киһи таҥнастыыта кыл саҕаттан саҕаланар буолбаат. Кыыс хотун эргийиэ хайаан да кэлиэ Ааныс аан диэки дьулурҕатык хардыылаата. Баар тыыннаах Хобороос бүк түһэн Ааныс этэрин истэр курдук олордо да саҥаран өрөһөлөнөн барбата. Дьикти буолан эрэр. Ити кыыс соҕотох буолан баран аны тугу да саҥарара көҥүлгэ дылы. Хатыай, ханна бардыҥ, кэл манна, бу таҥаһы ылыаххын баҕараҕын дуо? Бу миэнэ, мин үппүн баайбын матайдыы сылдьар, хааттыылыыр үһү, тыыннаах ыт буулаабыта. Ылыаҥ дуо? Эйиэхэ тоҕо маны биэрдэ ээ? Аҕал, аҕал! Ааны сойон кэлэн тардыалаһан көрдө биирдэрэ кытаанахтык ыга туппут. Тохтоо ити киһи баарына били эмээхсин өлөрүгэр кэриэһин туох тыл эппитэй? Хаһан? Оттон били ампаар таһыгар, ону эт, араата ити киһибит букатын табыллыбатах, хайа аны кырдьык түөкүн буолаарай, Хобороос ойон турда. Кини биһигини ууга олордоорой ээ, оо, сор эбит, кимиэхэ этиэх баҕайыбыный, ким да билбэт, ким да үллэстибэт, оннук буолуох тустааҕа, ыл эт, эмээхсин киниэхэ тугу эппитэй? Боккуой өлбүтэ бэйэтиттэн ыйыппатаҕыҥ дуо, мин тугун билиэмий, тугу эрэ Тугу? Ээ, билбэппин. Ыл эт боккуой тыына быстарыгар киниэхэ тугу эппитэй? Кыыс хотун туһунан. Атын тугу эппитэй? Үбү баайы эппэтэҕэ дуо? Ханнык үбү? Билбэппин. Баран ыйыт ээ, чугас сытар, халдьаайыга баар, кыыс кэннинэн хаамта. Хамнаспын биэрбэккин, саатар киһи аҕалбыт таҥаһын быдьыгын дуо? Суох, хаһан эрэ ылыам. Мин да дууһалаахпын, тоҕо олус кыыстаан барды. Эн кими да аһыммаккын, боккуойу да син биир мин курдук муҥнаабытым буолбат дуо уонна баран баран ыйыт ээ халдьаайыга сытар кини эттин Хобороос кыыһы сирэйгэ охсоро дайбаан иһэн тардынна ынчыктаан ылла уонна эмиэ олоро түстэ кини хамначчыт кыыһын кытта аахса сылдьара толооһо бэрдиттэн мичээрдээн кэбистэ суоруйан тыыммат курдук олорор бэргэһэлээх эриттэн аны чаҕыйар куттанар буолан хаалбыт кулуба кэлбит сураҕар барбыта кини эрин этэн сыһыттарар санаалааҕа онуоха ол баҕайы кырымахтаах хара саһылы биэрбитин ньилбэгэр уурунан олорон эйигин улахан төрүттээх дьахтары аатын алдьатыа диэн арааран кэбиһэргэ быһаардыбыт. Диэн урут этэ охсубута. Онтон дьэ туох диэн ол тойону эргитэн атыннык салайыан булбатаҕа. Ааныс кэбис чэ кэл бэттэх бу манна олоро түс Хобороос аттынааҕы олох маһы илиитинэн ыйда. Бу таҥаһы ыл уонна ити киһи тугу-тугу эппитин миэхэ үчүгэйдик кэпсээ. Миэхэ таҥас элбэх араас таҥаһы таҥыннарыам. Киммин тэрийэр үһүбүн кэл диибин. А Ааныс үөрдэ кэккэлэһэ олорон кэбистэ илиитэ халтараҥныы сылдьар таҥаһы ылан түөһүгэр сыһыары тутунна. Суох, суох, онтон-мантан тардыһа сатаахтыыбын да Хобороос бытааннык саҥаран барда умса көрбүт. Ыл-ыл саҥарба тугу истэрбиттэн барытыттан куттанабын эрэйдээх оҕо кэбис эн миэхэ тугу да куһаҕаны санаама сатаатар эн тукаам мин эйигин Дойду иччитин курдук симиэм, тэрийиэм, эй, иччи хараҕын симэн олорон кыыс санныгар ыарахан илиитин уурда, кыратык хамсатан имэритэлээн барда. Муҥнаах оҕо эн тугу билиэҥий? Дьон миэхэ кыр өстөөх буолуллар дуо? Суох, суох эн тугу да этимэ, бэйэм билэбин. Мииккэ дьэ туорайдаммыт ахан нуучча Уйбаана кэлэн барбыт, арааһы эппит тыыммыт курдук. Ону Мииккэ оҕонньор тарҕата ыал-ыал аайы чэй иһээри ини кэрийэ сылдьар күтүр. Оттон кини саҕа сараата ини сатаатар тыла да тарпат. Мин эйиэхэ тугу барытын биэриэм, эрэнэн кэбис, Хобороос биир тыллааҕын билэҕин дии, Мииккэ сир былдьаһар үһү. Кыталыктаах саамай көнө хоҥсоорун ылаары гынара буолуо. Былыр аҕата Хохтуй оҕонньор быччыканан аһаан олорбут күтүр. Бүөккэ ханнаный, тукаам? Суох ээ, үлэлии сылдьар ини. Үлэлээн бэрт Кэмбэйиккэ ити уолу баҕас лаҥкыга этэн иэнин хастаттахха сөп буолсу бу сааһым тухары хобу билбэтэҕим кини туһугар буоллун түөкүн Төрдүс Дуолумаайы от үрэх халаанын кэмигэр тэнийэр улаатар. Ол иһин адырҕайдыын, дулҕалыын көҕөрө чэлгийэн ыраахха харах дала нэһиилэ ылар сиригэр диэри тумарыктыйан көстөр. Үрэх кыракый төгүрүк көлүччэлэринэн, күөллэринэн ситим тардан, хоруу курдук буолуталаан ыла-ыла салҕанан бара турар. Үрэҕи туоруур суон бэрэбинэ муоста эргэрбит, кытыыта үрэллэн хаалбыт, ортото кэдэйбит. Сарсыарда күн лаппа үөһэ ойуута тураҕас аттаах киһи муоста таһынааҕы кырдалга кэлэн уҥуор тохтоото. Атыттан түстэ уонна турбахтаан баран атын сиэппитинэн муоста диэки хаамтаран кэлэн иһэрин Микки оҕонньор уонна Бүөккэ одуулаһаллар. «Сөп, бүгүн үс хонно эппитин толорор бэрт чуолкай киһи буолла» диэтэ Микки. Оҕонньор хатыҥ төрдүгэр силискэ аадьы олорон кэбистэ. Күүппүт киһитэ суоҕун хайыахпыт баарай? Аны өтөрүнэн итинник да кыыс үөскүүрэ биллибэтэ. Холку киһи сээкэйи ыйыталаһыахпыт, кыыһыран да тугу туһаныай, айманыа суоҕа хата хос санаалаах. Миигин кистээн сылдьар дии саныыр быһыылаах. Ол хантан кэлиэҕэй? Эһиги сүрэххит туох диирэ буолла мин санаабар бииргэ айаннаан барбыт дьонун кытта уҥуор туораабатаҕа дьикти. Кини дьиибэтик мэлийээхтээтэ. Эн аҕаҥ тугу эмэ ыйдаҥа ыйдаҥаларатара эбитэ буоллар билиэ этэ. Аны кэлэн туох өй угар үһү ыйыппыппар ойон хаалбыта. Сыыйа сыппайа биллиэҕэ, тыыннаах киһи ханна да баран хаалыа суоҕа. Мин хайдах эрэ ити дьахтар баҕайыны оройо саныыбын. Албын ахан дьахтар, түөкүн аҥардаах буоллаҕа дии, биллэр киһи. Билигин ити аһыы аһыйбыта буолан сымнаан сылдьар. Ол кими аһыйара биллибэт, эрин көстө куотар, куоттаран айманар ини. Мин аҕам аны утуйбат буолан хаалла. Биир кэм түүлүгэр кыыс хотун көстөр үһү, баттатан хаһыы бөҕө киһини да сатаан сынньаппат буолла. Ийэм онтон ордук ыалдьар, ол иһин аҕам таһырдьа хоспоххо уонна Хобороостооххо аны дуурданар эбээт. Уол сыҕарыс гынан Мииккэҕэ чугаһаата, өрө көрөн олорон, «Көр эрэ, мин санаабар Ньургууну өлбүтүн кистээн көмөн баран сылдьаллар. Аҕам ол иһин баҕар Ээх, сөпкө этэҕин, итинник маарынныыр туох эрэ баар да, ити киһиэхэ этэр сатаммат, биһиги саҕа ирдии сылдьара буолуо, ону өйдөөҕүмсүйэрбит сыыһа, оҕонньор сүрдээх дьүүккэрбит, мин бэлиэтии көрдүм, кырдьан да буолуо, ким билиэ баарай, эн аҕаҥ эрэйдээх диэн чычаас киһи бэркэ наллаан ыйыттарбын, мин арааһа билэ сыһыам этэ. Бэйи ычча Ол туһунан тохтоотун, Мииккэ ол-бу диэки көрдө. Кээс ити хааллын кыыс хотун курдук ыраас оҕо, сырдык санаалаах бэйэтигэр тииймэт, ол чааһыгар мөккүһэбин. Баһылай сууттатан ити дьахтары ыктардаҕына тугу эмэ истиэ этэ буолуо, ону да ким билэр. Ону кини ылыммат, мин эппитим. Мантан барбата буоллар баар эрэ киһибит суох буолуоҕа, мин үөрэниэм этэ. Оттон тугу эн үөрэммиккиний бу икки сыл тухары? Уонтан тахса сыл үөрэнэллэр. Оннугун оннук эрээри барар киһи буолуо, биһиги ытаан да бука тохтотуохпут суоҕа. Сыыһа хардыылардаах барахсан дьэ туох-туох буолар ээ. Кини да билиитэ быһыыта чычаас ээ. Дьэ диэ, билэр өйдөөх киһи буоллар атын этэ. Туох диэбит айдаарыма чугас кэллэ. Мииккэ тоҕо биһиги манна кыыс хотун оннугар марбаһан олоробутуй тоҕо? Чэ туохтаа утары бар дьэ диэ орто соҕус толкуйдаах киһим. Бүөккэ саарбахтаата төбөтүн ньыкыччы туттан көстүмээри олордо, онтон ойон турда. Бардым иһэр диэт тилэҕэ эрэ көтүт көстүтэлээн хаалла. Мииккэ оҕонньор хамсатыгар табаах уурунна оргууй аҕай олорбохтуу олордоҕуна тиийэн кэллилэр. Оборбохтуу. Мииккэ, мин атыыһыттан ат сүүйдүм, көр эрэ, хайдах көлөбүтүй сүүрүк буолсу дуо Василий көнтөһөн тутан туран атын самыытын имэрийбэхтээтэ. Ат холун этэ дьиримнээн тардыалаан ыла турарын оҕонньор одууласта. Олус тириппит, хантан эргийбитин ким да билбэт. Дьиэтигэр тохтообот, хоммот буолбут ыраатта. Оттон эн бэйэҥ санааҕар хайдаҕый ханнык чинчинэн эн үчүгэй ат диигин атаҕын түргэнник ыларынан дуо? Оҕонньороттон сүүрүк буолсу дуо? Ону эт, Баһылай Макарович таһаҕас таспат киһи буолуо, Бүөккэ уол эгэ-дьэгэ буолла. Мииккэ оҕонньор көхсүн этиттэ, кини акка олус ымсыырда, сааһыгар биир ата бас билэрэ суох, ордук санаата быһыылаах. Дьон остуолга олорон хааттынан аты сүүйэллэр, оттон киниэхэ сааһын тухары үлэлээбит көлөһүнүгэр да көстүбэт. Ээ, оттон ат барахсан атаҕа бүтүн буоллун да сүүрэр, Мииккэ күө-дьаа буолла түстэ. Ааттаах ат быһыылаах. Маҥан ат ханнаный Бүөккэ ыйытта. Баар буолтун кэннэ маҥаны да, бу көгөччөрү да мииниэххэ ээ. Үбү да туттуохха киһи биир эрэ үйэлээх. Петя, кэччэгэйи эн да олус сөҕөр инигин. Василий Макарович сонньуйда. Кини арааһа букатын атыны саныы туран түбэһиэх кэпсэтэр. Кистии саба чараҥ быыһын ыраах турар суон тииттэри кэриччи көрөр, итинтэн сүтүгэ тапталлааҕа кыыс хотун үөрэн-көтөн тахсарын күүтэрэ буолуо. Ол да турдар кини тас көрүҥэр аймаммытын булуоҥ суоҕа, сонун эҥээригэр сиэҕэр түспүт сыыһы биир-биир кымаахтаан ыла турда. Кырдьык да манна кини кыыс хотуҥҥа кэлбитэ, Ааныска ол туһунан эппитин итэҕэйэн улахан эрэллээх. Онно бу икки киһи баар буолан хаалбыттар олус абалааҕа биллэр. Бука бары кистээн кыыс хотун күрэппиттэрин курдук саныыр буолан көҕүс түһэн сылдьар. Билигин кини боростуой, көнө курдук көрбүт оҕонньотторо тоҕо эрэ эҕэлээхтик көрөр-истэр буолбуттарын бэлиэтии көрөн санньыйда. Кыыс хотун киниэхэ тугу да биллэрбэккэ суох буолан хаалбытыгар билэр дьонун үксүн уорбалыахха айылаах эр киһи атын имэрийэ түҥнэри хайыһан турар. Миккэлээх Бүөккэ манна бааллара суохтара киниэхэ син биир. Икки киһи саҥата суох олорор Мииккэ оҕонньор туруох курдук гынан баран, «Дьэ диэ, биһиги бултаан аһыыр дьоҥҥо бу үрэхпит күөлэ мөлтөөбүт, уута олус дьара буолан» Мииккэ көбдьүөрэ түстэ. «Анараа күөлгэ барбыт киһи бука эттээн сиир собонун туттарыа этэ, ону баара бу эн Эс диэн Бүөккэ уол сэгэс гыммытыгар оҕонньор быһа түһэн «Сайын киһи ханна баҕарар хонон турар, бу түүн онно барыахпыт» диэтэ. Оннук-оннук уол хараҕын мааны киһиттэн араарбакка олорон сөбүлэһэ оҕуста. «Сайын киһи ханна баҕарар хонон турар, бу түүн онно барыам» диэн иккиһин эттэ. «Сөп» Василий Макарович саҥарбат, атын үрдүгэр түһэн ойутуох эбит. Ити кэпсэтии кулгааҕын таһынан ааһар, тыйыһыра түһэн баран ити оҕонньортон «Киһини дьоллоох кыыһы ханна тиэртигит этэ оҕус» диэн үөгүлүөн саныыр. Миигин Мииккэ көхсүнэ типпэхтээтэ. Дьэ бу учуутал үөрэхтээх киһи эн олоҕу сардаҥардан көрөрүҥ чахчы ыраах өттүбүт, атын дойдуларга хайдах туох олороллоруй? Оттон биһиги үрүҥ ыраахтаабыт дьон дьону буускалатан турар дии. Туох-туох буолан эрэрий ити барыта өс-саас күүһүрүүтэ эбээт. Саха дьонугар эн сүүрбэ сыллааҕыта миигин кынчарыйан ааспытыҥ диэн иэстэһиилэрэ суох дуо? Баар, биһиги умнубат дьоммут, халыҥ норуот нуучча омук иэстэспэтэ буолуо дииллэр дуу тугуй? Оҕонньор ууһумсуйан кыһаллан ыйытар быһыылаах. Василий саҥарбата, кини ити оҕонньору кытта уһун түүнү быһа арааһа мөккүһэн тахсара, ону билигин санаан көрдөҕүнэ букатын туһата суох эбит. Тоҕо тугу да билбэт дьону кытта ыаһахтаспыт эбитэй, манна сыыһа кэлбитин кэмсиннэ. Адырҕайдаах, дулҕалаах, онон-манан уута кылабачыйан ылар от үрэҕи көтөн турда. Баһылай Макарович көрөрө ханан даҕаны дьону олус атаҕастыыллар, манна да ол элбэх биһигини син биир тарбаабыт ынах курдукпут, муннубутун тоҕо саайдахтарына саһан туран соттуохпут. Барыта оннук, бүтүн киһи сүтэн хаалар. Эһи туох диигит ити кыыс бу бэйэлээх сырдык күнэ күнү сирэн куотта дуу мин оннооҕор түһүүбүн түүлбэр киирэр буолла эһиги туох диигит Мииккэ оҕонньор баар атаҕастаммыт аххан киһи кини да кыһаммат курдук ити туох аатай өһүс ситиһэн иһиэххэ куттаныахтара били Уйбаан Иванович эппитигэр дылы Бүөккэ уол ойон турда өрүкүйбүт. Мииккэ оҕонньор иэдэс биэрдэ. Уол итинник эппитин сөбүлээбэтэ быһыылаах. Дьэ диэ, олох киһи итинник айыллыбыт, мунар-тэнэр элбэх, эн тукаан барытын өйдөөн көрөр буолуоххун сөп. Оол ол күөл кытыытыгар кута баар. Көр эрэ, сүүрэн киир, дьэ көрүөхпүт. Хайа өттүнэн көтөн көтө охсон тахсыаххын эн ыарахаҥҥын ээ, кута ханан дириҥин билэҕин дуо? Хайа тимис гынан хаалаайаҕын, тахсар да буоллаххына эрэйдэнэ сылдьаайаҕын. Биһиэхэ барыта оннук, кырдьан баран бу бүк сиргэ төрөөн хаалбыппытыттан, онно киһи быһыы быһыытыттан, майгытыттан дьон хайа өттө кыыһырбытыттан көрөн билиэм этэ. Оттон манна биһиги тугу оҥоруохпутуй? Тугу да билбэппит. Син биир балайдарбыт, көрбөппүт, оннук дьоммут. Кыыс хотун туһунан эттэххэ, манна хаана хамсаабат киһи бэрт аҕыйах. Ол үрдүнэн кини ханна баран турарын кыайан булан ылбаппыт. Ийэтин курдук дьылҕаланна, баран хаалла быһыылаах. Бу аҕыйах хонуктааҕыта Уйбаан нуучча кэлэн бэрт суһаллык ааста. Киниэхэ киһи өйдөөҕөр кэпсээн көрдүм да кыайан быһаарбата, таайбата доҕор. Дьэ кини муммутун ити көрдүм. Василий Макарович сабыс-саҥа лааппыттан ылыллыбытынан биристээҥкэтин ууннара тардан уһулла уонна бөлкөйгө кумааҕы уурунан баран олоро түстэ. Ол киһи кэпсээнэ элбэх, хата ону биһи Бүөккэ уол күлэ түстэ. Оннук-оннук, чэ үтүктэн да диэн омурҕан устата бүппэт сэһэн буолуо, диэтэ Миккэ. Мин быраабаттан кэллим, барыларын көрсөн Василий сэргэхсийэн барда. Ону да кэпсээтэххэ уһун буолуо. Дьэ диэ, ону биһиги сэрэйэн сылдьабыт. Ырааттаҕа, соннук сылыктыыбыт. Оннук-оннук, олус суохтаатыбыт. Бүөккэ хапсабар эттэ: «Тойотторбут дьэ төһө үчүгэйдэрий? Дьэ эрэ үчүгэй дьон дуу? Бүөккэ итинник санаама, дьон үчүгэйэ диэн хайдаҕын мин билиҥҥэ диэри билбэппин. Куһаҕан да үчүгэйдээх, үчүгэй да куһаҕаннаах, ону тугунан кэмнээн араарарыҥ уустук» Василий мичээрдээтэ уонна Бүөккэ уолу санныттан тутан бэйэтин диэки тарта. Мин санаабар бу эн курдук көкөттөр үчүгэйдэр. Оттон кырдьан хаалбыт кулуба тугу да билбэт түҥ бүтэй күтүр туох үчүгэйдээх буолуой? Кини киһиттэн саамай куһаҕаннара быһыылаах тугу да билбэт акаары эбит. Киһи айаҕын одуулаһан олорор уонна онтон иилэ хабан ылан баран соннук мин эппитим ээ диэн кэбиһэр. Кини урут билбэтэҕэ күнүн анныгар туох да суох үһү. Ол иһин мин кинини тургутан көрдүм. Улуус дьоно Арааһы оҥороллор, сороҕу өлөрөн-сүтэрэн кээһэллэр, ыаллар үгүстэрэ көлөлөрө төрүт суох, иккис саннылара эрэ баар. Эһиги бу олороҕут, тойотторгут ким эмэ үрдүкү сууттартан кэллэҕинэ, киэһэ аһылыга суох дьоҥҥут дьоҥҥутунан эмиэ киһиргиигит, оччо-бачча ыал, дууһа баар буолан иһэр диигит. Онуоха айахха астаран хааллылар. Иэс иэскэ, мин дьыалаҥ ортообутун барытын көрбөттөр. Тус бэйэм киэнин эмиэ Онон син ааҕыстым, хитистим. Хата ол кэнниттэн буолла, мин бытаан киһибин. Кыыс хотуну мэлиппиттэрин кэннэ. Ноо-ноо, дьэ эбэтэ, Бүөккэ өрө көрбөхтөөтө. Кинилэр бары оннуктар дуо? Ээ, истэрин эриэнэ олус эбит дуо? Мииккэ, Уйбаан Уйбаанабыс туох диэбитий? Итинник ээ, тойоттору. Бэйи кини эмэх буолбуттар Ситинник диэбитэ. Бэйи тукаам олус айдаарыма истэн баран, дьэ онон ол кулубабыт эн дьыалаҕын хайдах быһаарда туох диэтэ? Ээ, быһаартардым диэтиҥ дуу? Улуус ыччатын тэҥ аҥара тулаайах уонна хамначчыт, биһиги диэн ыччаттар бааллар, ол туһунан тугу эмэ тобуллугут дуо, суох дуу? Миикэ оҕонньор олуйа соҕус ыйытан барда. Кини мэлдьи итинник идэлээх, дьон олоҕун туһунан кэпсэтии буолла да киҥэ-наара алдьанан барар, кэдэрги тыллаһааччы. Василий ону билэр буолан аахсар ахсарбата. Ол эрээри дьик гына түстэ. Кулуба хайдах дьаһайыахтааҕын киниэхэ эппэтэҕэ. Эдэр киһи кулгааҕар тиийэ кытарда. Кырдьык кини кулубаҕа итэҕэһин этэн баран, ону хайдах туоратар туһунан тугу да саҥарбатаҕа. Олоҕу атыннык эргитэр сөп, Василий эмискэ эттэ. Оннук дуу, Мииккэ оҕонньор күлэн санна эйэҥэлии түстэ. Ноо-ноо, дьэ хайдах? Кулуба ону быһаарар дуу, тугуй? Василий олох туһунан, бар дьон олоҕун туһунан эппитин кэмсинэ санаата. Олох хаһан эрэ атын буолан уларыйан, сайдан барыах тустаах, ону хайдах диэн кинилэргэ быһаарарын билбэт. Син биир өйдүөхтэрэ да суоҕа, туох барыта биир сиргэ турбат. Онон олох баһылыктар да атын буолаллара биллэр. Ол хаһан хайдах уларыйарын кини этэр кыаҕа суох. Уустук буолуо. Хайыай, доҕоор, оннооҕор этэрбэс тигиитэ сыарҕа оҥоһуута уустук, сатыыр, сатаабат киһи баар. Онто суох Баһылай Макарабыс бу эргэ дьон кырдьаҕастар, онон кинилэргэ кыһамматын даҕаны эдэрдэр тустарынан тугу этэр эбит? Василий хаһан да Бүөккэҕэ да, атыттарга да билбэтин-көрбөтүн быһа эппэт буолара. Кини дууһата эмиэ кураанахсыйа түстэ. Иннигэр үчүгэйкээн кыыс мөссүөнэ элэҥниир, эмиэ аһыыга-баҕа баһыйтаран намтаан барарга дылы гынна. Тэйиччи тумул тамаҕар баараҕай тиит таһыгар кырдалга тэтиҥ илибирии турарын көрдө, ону өр одууласта. Ити маһы дьон куһаҕан тыын сөрөммүтүттэн куттанан итинник илибирэс дииллэрин истэрэ. Букатын тыала суох, намыын да күн кыракый тэтиҥ эрэйдээх соһуйан уолуйан, тыаны быыһынан илигирии сүүрүөх хайылаах. Оттон суон тиит хамсыа суох, сиртэн кытаанахтык тирэммит, төһө да модороонун иһин дьоло улахан эбит. Оттон үчүгэйкээн тэтим быыкайкаан умнаһа кытта хамсыырга дылы дьиримнии, эйэҥэлии турар, сэбирдэҕэ араастаан туртаҥнаан, кылбаҥнаан ылар. Ити кыракый тэтиҥҥэ кини сүтүгүн үчүгэйкээн кыыс оҕону, Ньургуунаны тэҥнии көрө, онтон уйадыйан ыла олордо. Хамсаама тэтиҥ оҕото, сэбирдэҕин сүрэхпин таарыйар диэн хаһыытыы түһэн баран туруон атын үрдүгэр түһэн ойута охсуон санаталаата. Син кэнникинэн быһаардылар. Баайдар туора туолбуттар олус киэбирэллэр. Биһиги дьадаҥыбыт буруйбутугар курдук. Ол оннооҕор эйиэхэ кыһамматтар. Туох дьыала этэй? Бүөккэ уол өрүкүйэн барда. Баттыыллар, бары умайан хаалбаттар. Да-да, соннук, дии түстэ Василий. Кини эмиэ маннааҕыларга олус уойбуттарга өстөөх. Кини дьиҥэр бу кыталыктаах барыта да айманан баайдар сүөһүлэрэ өлөн-сүтэн бардаҕына кыһаллыа суох этэ. Хайдах да буоллуннар, уйулҕата хамсыа суоҕа. Кинилэр кыраны, эдэри тугу да кыайан быһаара илиги кыыс хотуну атаҕастаабыттарыттан ордук тулаас булуо суоҕун чахчы билэр киһи. Бүөккэ хаамай сөп уоттаа диэн баран Василий илиитин уунан ыйда. Ыл көр эрэ ол тэтиҥи уонна тиити дьэ дии Мииккэ саҥаллайан иһэн тохтоото хамсатын оборбохтоото. Ээ, ээ, тиит тиигин ханнык Бүөккэ соһуйда. Ити тиит дуо? Бу хатыҥ дуо? Хантайан өрө көрбөхтөөтө. Туох дьигин? Манна күһүн куобах күрэтэргэ бэрт тумул бары хаары ыһар курдук сырсан кэлэллэр. Ытар Тутуулаах эрэ киһи кыайар суола Мииккэ оҕонньор букатын атын эттэ. Төһөҕө күрэтэллэрий, ханнык ыйга Василий ыйытта. Алтынньы диэки, онуоха диэри манна баар буолаа инигин, Бүөккэ саамай улахан наадатын эттэ. Кини Василий баран хааларыттан улаханнык санааргыыр. Манна баар суох, билэр-көрөр, тирэх оҥостор, сүбэлэтэр киһитэ дии. Үөрэниэх тустааҕа. Кэл билиэн, көрүөн баҕалаах уолчаан Василий Макарович бэйэтэ да бэккиһиир уола. Барарым буолуо ээ. Ноо, сотору дуо? Микки оҕонньор соһуйда. Адьас баран хааларыҥ ол табыллар үһү дуо? Хайа манна дьиэҥ, уотуҥ уонна хаһан эргиллэриҥ буолла? Биллибэт, Микке мин бастаан манна кэллэхпинэ эйигин кытта истиҥник кэпсэтэн турабын. Ону эн билиэх тустааххын, махтанабын уонна эйигиттэн ыйытабын. Мин туспар дьэ туох диэн санаалааххыный? Дьэ диэ, мин дуо? Оҕонньор кэҕис гынна. Сирдим улаханнык, тугу диэ? Ити уот туһунан эппиккиттэн. Баайы оннук утаран туһа суох диибин. Киһи киһини кытта олорорун тэриниэх тустаах, ол баар. Кыра дьадаҥы дьон холобура баһылыктаан бардахтарына сатыахтара суоҕа дуо? Өйдөөхтөр бааллар дии. Уот туһунан ити уолга сыыһа эттиҥ. Ээ, ол сөп буолуо баҕар, мин барытын ылынабын, эн сүбэҕин барытын толоробун. Баайдар баайдара норуот, дьон киэнэ үллэстиэххэ сөп, ону мин билэбин. Эн миэхэ биири эт, кыыс хотун сүппүтүн хайдах саныыгын? Василий итиннэ судургу эппиэти истэрэ буоллар, хайдах эрэ олоҕун аартыга эмискэ арыллыах саба тиһэн хаалбыт быһыт суох буолуох курдук өйдөөн кэллэ. Оттон кини Ханна баарын уонна эргийэн кэлэрин иһиттэҕинэ эмиэ атын быһаарыныы буолуо этэ. Кини олоҕо остуоруйаҕа маарынныыра, дьоллооххо дылы сананыы өйүн-санаатын күөттүүрэ. Боккуой эмээхсин дьэ диэ, дьадаҥы эрээри мэйиилээх эрэйдээх этэ Мииккэ оҕонньор бүк түстэ. Кини эйиэхэ тугу эрэ эппит буолуохтаах, буолуох тустаах. Мин инньэ диэн сылыктыыбын. Ол эппититтэн атыннык бардаххына ол доҕоргун бука булуоҥ суоҕа. Эмээхсин кэриэһин ылынар ордук буолуо уонна мин эйиэхэ тугу да эппэт киһибин, билбэтим оннук. Миикэ оҕонньор ити да олордор киниэхэ байар суолу ыйар уонна байан аатыран баран ол кыыс хотуну булар курдук быһаарарга дылы да таайтан эрэ сүбэлиир, быһаччы эппэт, эдэр киһи мунчаарда. Бэйэтиттэн кэлэннэр оннооҕор бу оҕонньору кытта тургутуспат, сатаан кэпсэппэт эбит. Хара силээппэтин устан онно сыстыбыт сыыһы тарбаҕын төбөтүнэн ылгыы олордо. Биһиэхэ ааттаах ырыа киһи баара, дьэ диэ. Ол киһи өлөрүгэр кэриэс эппит. Өтөххө ыраах илдьэн моойдоох баспын быктара көмөн кэбиһээриҥ диэн. Дьэ, ону хайа буолбут киһи кинини оннук көмүү, ону билэрэ буолуо дуо? Билэн бөҕө. Ол аата тугу эбитий таайыҥ мин санаабын Таайыҥ мин санаабын кини өй хаата киһи, дьоҥҥо ырыа ыллаабыт, сааһын үйэтин тухары барыны барыны умнан туран наар ыллаабыт. Дьон кинини үтүктэн ыллыыллар, олоҥхолууллар, дьон көччүйэрин, дьон үтүө кэмигэр ахтарын айбыт киһи. Ол туох диэбитэй дьоҥҥо өйдөөхтөр бааллар, кинилэр саастарын тухары дьон туһугар эрэ үлэлииллэр, бар дьон туһугар. Онон умнубат буолалларыгар эппит өйдөөхтөрү, дьоҥҥо үтүөнү оҥорбуттары ыччат сүтэрбэтигэр сөп дуон соннук. Биир киһи баара, кини олорбут-олорбут, дьону кытта билсиитигэр үтүөтүн куһаҕанын ким да билбэт, киһи курдук киһи. Ураты өйдөөх эбит. Кини кэнники ыччаттар хайдах буолуохтарын туһунан сурук суруйбут, үйэтин тухары суруйбут. Уруута-хаана өлөн-сүтэн хаалбыттар баайа бараммыт син биир олорбут. Ойоҕо оҕото өлбүттэр уонна чугастааҕылар баран кэлэн хаалбыттар. Син биир суруйар. Хор оннук киһи эмиэ төрөөн-үөскээн ааспыт. Баайа өйө. Кинини уҥуохтара умнуохтара суоҕа ол курдук киһи биирдэ төрүүр, онон кини бар дьонугар туох эмэ үтүөлээх буоллаҕына, үстэ киһи буолбутун курдук уһуннук дьону кытта сылдьар, олорор эбээт. Онон мин эйиэхэ маннык этэбин: өйдөөх буол, бэйэҥ эрэ иннигин көрүнүмэ, оччоҕо эрэ үтүө ааты ылыаҥ. Дьадаҥы дьон баар, кинилэр дууһалаахтар, кинилэр син биир дьоннор. Ону эн кыайан дьаһаммат курдук этэҕин, ол сыыһа. Кинилэргэ сүбэлиэххэ, суолларын ыйыахха. Бу да сир дьоллоох буолуоҕа. Ону сатаан көрөр киһи аата умнуллуо суоҕа. Василий мунаарда. Мика оҕонньор киниэхэ үтүөлээх киһи уонна ыаллартан саамай сөбүлүүр таарыйбакка ааспат дьон этэ. Кини быһа-хото саҥарыан тардынар да улаханнык абарда. Кыыс хотун таптала уларыйбыт да буоллаҕына ити оҕонньор билиэх тустааҕа. Кини ханна эмэ ыытан атааран баран олоруон сөп. Ол эрээри букатын булбут, билбэт курдуга дьулатта Василий көхсүн этиттэ. Ол сөп ээ, буолуо, чэ, ылынабын. Эн миэхэ биири эт, кыыс хотун туһунан. Мин билигин чахчытын истэрим наада. Һэ, Мииккэ, кырдьык эн билэҕин дуо? Эт ээ, биһиги Баһылай Макаровыһы бары таптыыбыт буолбат дуо? Киниттэн ордук киһи ким баарый? Бүөккэ оҕонньору көрбөхтөөтө. Кыыс хотун бу диэки баар дуу, суох дуу? Мииккэ барыбытыттан атын киһини киһигин билиэххэр сөп этэ. Бэйэ эһиги иирбэтигитини ээ, Мииккэ оҕонньор турда. Мин бачча сааспар диэри иирээкилэри кытта кэпсэппэтэх киһибин. Чэ, дьиэлээтим, дьонум күүттэхтэрэ. Кулун босхо уолаттар сылдьыҥ уонна баран ити эһиги кытарарынан оонньоомоҥ, уотунан оонньуур куһаҕан. Баһылай Макаров эн эн итиннэ баҕас сыыстыҥ дьон баайа ол үлэһит дьон киэнэ кинилэр бэйэлээх бэйэлэрин кэмнэригэр баҕар тииһиниэхтэрэ итиэннэ эн миигин барар буоллаххына бука Бука күүт бука диэн бу кыралары мэйиилэрэ убаҕас дьону тыытыма, киһи эрэ ойоҕун сирэр ар-дьаалы, баран хаал, эйиэхэ боккуой эмээхсин кэриэс эппит ол сөп буолуо уонна туох нааданый, ити уол кырдьаҕас саҕалаах итиэннэ уҥуоҕа кытааттаҕына нэһилиэк кыра дьадаҥы дьонун инники кэскилэ ону иһит өһүргэнэриҥ буолуо, инньэ диэн биһиги оту үрдүттэн үктээбэккэ аны Арыйан баран хаамыахпыт баара дуо, ситигирдик. Василий сэлээппэтин лэп гына уурунна, сүүһүн аннынан кырыктаахтык көрбөхтөөн иһэн ойон турда. Онтон чочумча туран баран ымас гына түстэ. Сөпкө таҥан дии-дии оҕонньоро санныттан кууһан атын диэки баран иһэн «Эйигин ити ким үөрэттэ?» диэн Бүөккэ истибэтигэр ыйытта. «Эн миигин Ол Иван Иванович нууччаны кытта хаһан эмэ көрүһүннэриэҥ дуо? Суох, кини өтөр кэлбэт, эн мантан барбытыҥ кэннэ эргийиэҕэ, Мииккэ тимир-тамыр курдук саҥарда. Бэйэ эрэ бүккэ, итиннэ күүт миигин, мин кырдьаҕас киһини суолун төрдүн төрдүгэр киллэриим диэн Василий хаһыытаата уонна иккиэн тэҥҥэ үктээн баран истилэр. Эн барытын истибиккин, онон кистэл суох. Мин балай мин баай киһи буоллум. Ону Боккуой эмээхсин тэрийдэ. Эн миигиттэн кыратык эмэ ылыаҥ буолаарай? Мин эйиэхэ биэриэхпин сөп этэ. Эн бэйэҥ улахан кылаат баарын миэхэ эппитиҥ. Ол үтүөҥ ол үтүөҥ иһин. Мииккэ оҕонньор эргиллэ түстэ. Бука диэн биир этэбин бара оҕус. Мииккэ оҕонньор ыгылыйбат бэйэтэ күүскэ дайбаан татылҕалана түстэ. Василий Макарович уоска оҕустарбыт курдук туран хаалла, хараҥа хараҥатталаан ылла. Тугу-тугу эппитин бэйэтэ да билбэккэ турда. Ити оҕонньору урут эрэнэр этэ, оттон билигин кини атын буолбутун биллэ. Кыыс хотун туһугар тугу баҕарар оҥорорго Бэлэм курдуга, ол иһин сыыстаҕа кистэлэҥи этэн кэбистэ. Бэһис, Чуурай таҥна охсубут, боччоччу курдаммыт тиэтэйэн буугуначчы тыынар, быардыы түһэн ураһа улаҕатын хаһыспахтаата, бэргэһэтэ сүтэн хаалбыт. Ньургууна сып-сылаас чубуку тириитэ хааһах иһиттэн тахсыан дьулайар, тымныы. Булчуттар эрдэ бараллар, оттон биһиги бу хаһан? Чуурай кырынаас чааркааҥҥа кыбылынна да барбат, үйэтин тухары сытыаҕа диэтэ Ньургууна. Кинилэр күн аайы сүүрэр атахтааҕы булду эккирэтиһэн тахсаллар. Кырдьаҕас булчут Буокай си-дьүгээр буолбат, туох эмэ тутуурдаах киирэр, оттон кинилэр биир кэм мэлигир кэлэллэриттэн салҕан хааллылар. Кыыс хотун тугу да туһаммат баайыгар Хоборооско кыра эрдэҕиттэн үлэлиирэ, оттон бу хоту сир олоҕун үлэтин кыайыа суох. Киэҥ хонууга сылааска күнү быһа бурдук быһан өрө дайбаан тахсара, дьахталлар систэрэ ыалдьан муҥ бөҕөнү көрөллөрө. Онно кини биирдэ сылайбыта, ыалдьыбыта суох буолара. Оттон бу сиргэ хантан да тугу эмэни булуон билбэт, бултуурга кыракый уолчаан кинини үөрэтэр, аҕалара оҕонньор оннук анаабыта, бэйэтин кытта хайаларын да илдьэ барбат. Кыыс ураһаны сатаан туруорбат, ол дьахтар үлэтэ. Буокай оҕонньор улахан булду табаны уонна сороҕор чубукуну да бултаатаҕына бэйэтэ төттөрү барарыгар тиийэр. Оннук булду дьахталлар баран сүлэн астаан аҕалыах тустаахтар. Онон уончалаах уол киниттэн төһө эмэ ордук киһи курдук. Буокай оҕонньор букатын түүн туран бүүчээн курдук ураһатыгар тыаһа сыма суох тэринэн бара охсон хаалар. Сарсыарда кини булка баран эрэрин иккиэн биирдэ да көрө иликтэр. Утуйа сытааччылар. Кини күн аайы бара турар, билигин эмиэ үрдүк таас хайалары дабайа сырыттаҕа. Эдьиий, баттаххын тараамаккын дуу? Уол аттыгар кэлэн үтүлүктээх бэргэһэтин туппутунан олорунан кэбистэ. Кини Ньургууна баттаҕын тараанарын сөбүлүүр, тарыыр уонна чубуку түүтэ сыстыбытын тарбаҕынан ылхаан кэбиһэр. Үрүҥ түү элбэх баҕайы, ити куһаҕан, эдьиий баттаххын тараан. Үчүгэй хаһан да сүппэт, күндү тааһы далайга да тимирдибит иһин син биир көстө кылбайа сытыаҕа. Кыыс хотун билбэт сиригэр аһаҕас халлаан анныгар эргэ ураһаҕа олорбутун да иһин улаатан, тупсан, киэркэйэн иһэр. Сыыйа тарпыттыы көнө уҥуохтаах, күлбүт үөрбүт кыыс. Дьон кэлиэ диир буолбат дуо аҕам баттаххын тараан эдьиий Чуурай уол чоҕулуҥнуу олордо. Кэлиэхтэрэ диэн Ньургуна кимиэхэ баҕарар этиэҕэ, кини күүтэр, ситиэхтэрэ диэн саныыра соҕотоҕун устан иһэн биллибэтэхтэрэ. Манна баарын булуохтара, оччоҕо уоттарын сандаарыччы оттуо этилэр уонна күөс өрөн баран Оонньуу-күлэ олоруохтара, Буокай кырдьаҕас сааһыгар билбэтэх дьоло кэлиэҕэ, оччоҕо буураһа остуоруйа көмүс дыбарыаһа буола түһүө. Василий Макарович ирдэһэн хайа эмэ сир муннугун булбута чахчы, эбэтэр киһи сытыыта Бүөккэ буолбут диэки кэлбитин хайаан да таайыах тустаах тустааҕа. Онон кэлиэхтэрэ. Кыыс хотун ый да сыл тухары да күүтүөҕэ сыыйа таппахтаан баттаҕын тараана олордо. Икки гына өрөн нарын тарбаҕа хамсаамахтаан мичилис гынна. Сөп дуо тараанным дии. Ханна баарый, ким да кэлбэтэ ээ, кыыс уол кэтэҕин имэрийдэ. Ити уолчаан дьону күүтэр, хоноһо кэллэҕинэ киниттэн ордук үөрэр киһи суох. Ханна эмэ элбэх киһилээх сиргэ тигистэр хайдахтаах дьоллоох буолуо этэй? Кыыс Хос-хос оргутуллубут быыбакка уутун ураһа ортотугар умайа турар уокка уурда, анныгар чох тардан сирэйин илиитинэн хаххалыы тутта-тутта турда. «Эдьиий, аҕам ити кимнээҕи этэр кэлиэхтэрэ диэн, кини ол дьонтон куттанар дуо, кэллиннэр ээ?» Хаһан эппитэй, оттон кини миэхэ дьон кэлиэхтэрэ, биһиги хаххалыахпыт суоҕа кыра дьоммут эдьиийгин туура тарбаан барыахтара диир буолбат дуо? Кини ол эмиэ ыытаары гынар. Эдьиий таайым аҕабын хараҕа сабыллан хаалбыта диир. Ол хайдаҕа эдьиий эн аны Куонааскыга төрүт барыма сөп дуо? Ньургуна чаанньыктаах чэйин таһааран икки чааскыга кутта, чэйин сыта апаһыы, хаппыт хохтуну тимир тэриэлкэҕэ үлтү кутан уурда уонна хараҕын уута таммалаан барда. Отонноох көбүөр дьиэннээх күөччэх арыылаах лэппиэскэ хараҕын уутун быыһынан көстүтэлээн ааһарга дылы буолла. Төрөөбүт сир, аһаан үөскээбит аһылык ахтылҕаннаах да буолар эбит. Ол ахтылҕан хаһан, ханна тиийдэҕинэ сүтэрин кини билбэт, кутурҕана күүһүрэн иһэр. Чуурай мээнэ чаҕааран ону-маны саҥарар да кыыс санаатыгар аралдьыйан истибэт. «Тыый, эдьиий, эн ытыы олороҕун буолбат дуо?» Хохтуну уобан сирэйэ өссө кылгаабыкка дылы буолбут уолчаан хаһытыы түстэ. «Ытыыгын дии, ытыыгын!» Ньургууна саҥарбат, кини бэйэтэ да билбэккэ хаалла ытыы соҥуу сылдьыбат буолара. Буокай оҕонньор кини санааргыырын ахтарын билбэт курдуга кэпсиирэ, тус бэйэтин кыһалҕатын эрэйдээх дьоҥҥо биллэрбэт этэ, ытаабаппын суох диэн этиэн баҕарар да, көхсө бүөлэнэн хаалбыкка дылы саҥата тахсыбат. Ытаама, оччоҕо мин эмиэ ытыам, Чуурай уол ытаан барда. Эрэйдээх кыһалҕалаах киһи оҕото ийэтэ суох тулаайах уолчаан олус суураххай олус суураххай тэппи буоллар эрэ ытаан барааччы хата ааһара дөбөҥ. Ньургуна бэдэр саҕынньахтаах уолу куста дьону булан толору дьоллоох санааргыы сылдьара туһата суох. Ону кини бэркэ билэр. Ааттаата уонна уолу сүүһүттэн уураамахтаан ылла. Истэҕин да учуурай, бар дьон дьоллоох буолуоҕа, биһиги эмиэ киһини атаҕастаан суох буолуо, Буокай оҕонньор эн аҕаҥ этэр үтүө үйэтэ кырдьык хаһан эрэ кэлиэҕэ, ол аата үчүгэй олох, киһини муҥнаабат, киһи көҥүлүн быспат истэҕин дуо, эн биһикки эмиэ дьон тэҥэ буолуохпут дии, кыыс оргууй бэйэтин санаатын этэ саҥара олордо, ханна да киһи омуга, ханнык да киһи омуга атынын атынынан туспалаах эбэтэр куһаҕан үһү дуо? Хайа баҕарар омукка сиэри таһынан барбыттар бааллар, хайа баҕарар сиргэ араас сүрэхтээхтэр, үлэни эрэ билээччилэр бааллар, таба иитэллэр, бултууллар, дьиэ туталлар, бурдук үүннэрэллэр. Чуораай, ол үтүө дьон, оттон арыгылыы, хааттылыы сылдьааччылар бука бары буруйдаахтар, кинилэргэ ымсыырар сатаммат, буруйдаахтар, аньыылаахтар. Чуурай бэргэһэтин бүрэ туппахтаата, мунааран кылаччы көрбүт. Ээ, эдьиий, эн ити кимнээҕи мөхтүҥ? Куонааскыны биһиги күтүөппүтүн дуо? Эн кими ол дьүүллэтэҕин? Кими? Куонааскыны дуо? Кини олус куһаҕан киһи буолбат да. Кыыс хотун Куонааскыны көрбөтөҕө, билбэт, ол да буоллар бу ураһаҕа киириэҕиттэн куһаҕан эрэ өттүнэн истэр. Онно Буокай кыыһы Туллукчаана алҕаска атаҕастабылга барбыт киһитэ ынырык. Кини Туллукчаана урут төрүт көрбөтөх муҥнаах дьахтар туһугар өстөөх, ол өс тугунан да аны сууйуллуо суоҕа. Чуурай кинини санаама, мин доҕотторум бааллар Бүөккэ уол, Ааныс кыыс уонна Куудара Ньукууһа, кинилэр үчүгэй дьоннор. Манна уонна таайбыт Уйгунньаа олус үчүгэйдэр. Кинилэр син биир дьолу булуохтара. Ээ, дьии, үчүгэйдик бултуйуохтара дуо? Бары араас үчүгэй аһы аһыыр буолуохтара. Дьэдьэннээх күөччэх истэҕин дуо? Арыыны Чуура үөрэн мытырыс гына түстэ. Минньигэс аһы аһыыллар дуу? Оннук, иккиэн хаппыт балыктарын олус үчүгэйдик тутан-хабан, аһаан баран таһырдьа тахсыыларыгар хаар түһэрэ биллибит, сылаас уонна хайда эрэ итии сиик налыйан турар. Кыыс хотун хантайан туран хантайан баран тула эргичийдэ, хаар түһэрэ оргууй тэлээриҥнээн бөдөҥ-бөдөҥ кыырпахтар көтө тураллара үчүгэйэ бэрт. Чэ, эдьиий, хайыһаргын кэт Сымнаабыт, тыала суох. Муустаах муорабыт аны тыыммат буолбут дуо, Чуурай ыйытта уонна кыракый муннун хамсаппахтаан сыҥсыйан күллэ. Ээ, тыыммат буолбут. Хайдах? Аҕам ардах түстэҕинэ этэр, эбэбит ытаатаҕа сүрүүн диэн. Аны хаарынан ытаабыт үһү. Аны хаарынан ытаабыт дуу? Аҕата муустаах муораҕа ким эрэ олорорун курдук кэпсээччи, Ньургууна чугаһаан кэлэн аҥар атаҕар хайыһарын кэтэн иһэн уолу тардан ылла. Уу буоллаҕа дии, онно туох да суох. Оттон иччитэ суох үһү дуо? Уол сыста түһэн куттаммыт курдук көрөн баран ыйытта. Онно улахан бухатыыр олороро буолуо. Оо, сүүнэ буолуо ээ. Буурҕа түстэҕинэ эбэбит хас күн аҕылыырыа буолла дииллэр. Кини ол киһи курдук дуо? Ньургуна хаар анныгар сытар кыракый сөөрүктэри сабыталаата тэбээтэ. Биэс кыракый сөөрүк буокай Буокай оҕонньор сааһын тухары сүүрэн-көтөн муҥу көрөн булуммут мала. Онно эргэ таҥастара, кыракый да буоллар киһи олоҕор наадалаах араас маллар угуллубуттар. Бииргэ мээккэ бурдук баар. Ол бурдугу олус кэмчилээн, үтүө аһы аһыыр курдук лэппиэскэ уонна хааһы оҥостоллор. Манна туох барыта олус күндү буолар сирэ. Бурдугу тутан көрдө тыбыс-тымныы быыкааны ытыһан ылан сыллаабыта үчүгэй баайы сыттаах эбит. Урут бурдук сыттааҕын билбэт этэ, ол сыт минньигэс сүрэҕэр тиийэргэ дылы гынна. Өрө тыынан баран бурдугу кичэйэн таба тириитин холтотунан сапта. Ньургууна урут тугу да билбэт эбит. Манна кэлэн баран олох ыарын ыарын кытаанахтык өйдөөтө. Бу саамай үчүгэй дьон. Кинилэртэн ордук аһыныык баара дуу, суоҕа дуу. Дойдутугар тоҥустар киирбиттэр эмэхтэрэ ыһыллан диэн араастаан үөҕэр буолаллара. Кинилэри оннук намтата көрөллөр. Ол туох иһин бэйэлэрэ да билбэттэр ини. Бу олус үлэһит дьон. Чуурай тугу эмэ эбинээри аҕатыгар көмө буолаары бултуу сатыыр да туох да суох. Былырыын кырынаас өлөрбүтүн туһунан кэпсиир. Оттон быйыл уох дьиэлэриттэн ампаардарыттан ылан аһаабат, таҥныбат эрэйдээхтэр. Чээ дьии, булчуттар эрдэ бараллар. Хайалар икки ардыларынан маһа ото суох халтаҥ сиринэн икки түөн курдук буолан бара турдулар. Икки эдэр булчут мэлдьи туох эрэ үчүгэйи күүтэ сылдьар дьон. Ньургууна хайыһара бүгүн аллаах буолбут дьикти, урут бытаан этэ. Бу сир олоҕор-дьаһаҕар үөрэниэн үөрэниэн барыны сатыан баҕарара улаатан иһэр, ону түүл гынан түһүүр даҕаны, онон түүн хайыһардьыт буолан хаалбыкка дылы. Бу кырсаны Чуура эмискэ тохтоон чаҥкыны түстэ, кыыс тула өттүн көрдө, кырса баара биллибэт, сип-сибилигин ааспыт, суола сылаас, биһиги тыаспытыттан тэскилээтэҕэ дии, оннук буолуо дуо Хаар эбиллэн киһи сирэйин-хараҕын саба көмө турар. Ньургууна ханнык да суолу булан көрбөтө, барыта мэндээркэй хаар, саҥа хаар, үөһээ хаар, аллараа хаар. Чуурай сохсолуохха ээ. Ол хайа күүспүтүнэн уол хап-хараланан санааҕа ылларбыттыы чоҕулуччу көрөн турда. Албастыахха ээ, Ньургууну мичээрдээтэ. Иккиэн оргууй аҕай баран истилэр, Чуурай суолу көрөр ыйан хаалыгынан тарыйталаан иһэр. Арай биһиги элбии элбэх ыттаах буолуох, оччоҕо эрэ диэхтээтэ Чуурай. Уол Чуурай уол оннук көлөлөөҕө буоллар иҥниэ толлуо суох этэ. Муора хочотугар уолаттар ытынан көтүтэллэр, оттон биһиэхэ туох да суох. Ньургууна манна кэлэн баран ыт улахан наадалааҕын өйдөөтө, дойду иһигэр ыта да суохтар диэн үөҕүү буолааччы. Буокай оҕонньор биир туукка саалаах уонна аҕыс ыйдаах, аҕыс ыттаах илдьэ сылдьар. Тугу эмэ бултаатаҕына сатыы хаамарга тиийэр, кырдьаҕас ыттара кыайан тарпаттар. Чэ, Чуурай түргэнник элээрдэ, улам эбэн ыраатан барда, бэдэр саҕынньаҕа түү мээчик курдук көтөр. Ньургууна биир саҕынньаҕын икки гына тиктибиттэрэ куһаҕан да үчүгэй өрүттээх. Хобороос былыргы өбүгэлэрин үгэстэрин умнубат идэлээх Ньургуунаҕа өлөр таҥас санаабыт, ол саҕанааҕы Ол саҕынньах туһалаата икки киһи тымныыны билбэккэ сылдьалларын тэрийбит эбит. Уол олус түргэн, Ньургуна хаалан баран аны уолун суолун сүтэрэн кэбистэ. Чааркааннарын ииппит хайаларын да арааран билбэт, манна сорох сиринэн хаардаах, сороҕор төрүт халтаҥ турдаҕына кэлэллэрэ. Чуурай хайаны быарынан хайдах эрэ булан сылдьар сирдиир этэ. Арай биир хайа үрдэ чөмчөйөн харааран көстөр, кыыс мунаарда. Чааркаан ииппит хайалара ол эбитэ дуу, атын дуу. Тохтоон ол-бу диэки көрдө да барыта хаар-хаар түһэн көмүлүктүү турар, чөчөйөн көстөр хаара суох хайа диэки бара турда. Хайа кэлиэхчэ кэлбэт, субу чугаска дылы да тиийбэт. Чуурай куотан хаалан баран төннүбэтэҕин бэккиһиир. Ол эрээри кини хайаан да чугас күүппүт буолуох тустаах. Уол хайыһарын суолун хаар саба түһэн истэҕэ. Иккиэн муммут буоллахтарына иэдээн сүрэҕэ битигирэс куттанан барда. Хаар быстыа, таас сууллуо, сэрэнэр буолуҥ. Ону эрэ умнумаҥ диир Буокай оҕонньор куолаһын истэргэ дылы. Уол мээнэ баран иһэн дэҥнэнэн хаалла дуу. Ол туһунан кини саныан да дьулайар. Тохтоон кэннин хайыһан көрдө урукку сылдьар сириттэн туох эмэ бэлиэни булан көрдүөн баҕарар барыта хаар. Чуурай сирдээн сылдьар буолан сири-уоту көрө барбата көрө барбатах икки илиититтэн инчэҕэй хаар бытарыс гына түстэ да эмиэ анньыммытынан барда. Хаалыга бөдөҥ таастарга охсуллуталаан ылар быһыылаах барыта бадыа-бүдүө былыт олус халыҥ уонна хаарга былыт олус халыҥ уонна хаар күүскэ түһэр кыыс атын сиргэ барбытын дьэ биллэ Долгуйан сүрэҕэ нүөлүйбэхтээн ылла, хайа өттүгэр ураһата хаалбытын билбэт, быһыыта олус ыраатта. Ол иһин Чуурай сиппэтэ, сүтэрбитэ буолуо. Эргиллэ түһэн атын өттүнэн ойо турда, арай эмискэ бөрө улуйан эҥсэлиттэ. Субу аттыгар чугас кыыс чугурус гына түһэн баран эмиэ эргилиннэ уонна күүһэ баарынан баран истэ. Бөрө уу диирэ улам улаатан кэнниттэн субу кэлэн ситэн иһэргэ дылы. Олус ыгылыйан, сылайан аҕалыыр, өрүтэ уһуутуур, тохтуу түстэ. Бөрө хайа өттүгэр баарын билиэн саныыр, хайдах эмэ гынан холкутуон, өйүн-төйүн булунуон баҕарар да олус куттанар. Манна үрүҥ эһэттэн уонна атын да адьырҕа кыыллартан куттамматтар, бөрөттөн олус чаҕыйаллар. Оннооҕор ол булчут дьон уу бөрө улуйара субу кэннигэр буола түстэ. Кини кэннин хайыһан хайыһарын хаалыгын өрө тутан туран көрдө, туох да биллибэт. Хайа быарынан күүскэ анньынан кэбиһэн баран эмискэ көтөн хаалла. Кини бөрө тиийбэт олус үрдүккэ сир-халлаан икки ардыгар сырыттаҕа көттөҕө, этэ-сиинэ дыр гынан эрэ хаалбытын билэр. Ыарыылаахтык быраҕылла түстэ, өйдөөбүтэ Чуурай уолу кытта куустуспутунан охтубуттар. Уол харас Харас отонун курдук хараҕа хаар иһиттэн уун утары соһуйан уолуйан көстө түстэ. Олус үрдүктэн ойдуҥ, киһи өлүөн сөп Чуурай айманна. Мин манна туора түһэн охстубатаам буоллар, киирэн оол-ол аллара түһүөҥ этэ. Кыыс аллара диэки көрбүтэ дириҥ көҥүс эбит. Онно улахан киһи курдук таастар адаарыһан барыһан тураллар. Уол кыыһы Уол кыыһы кууһа түстэ, иэдээн, бөрөттөн чуурай, бөрө Уол хаарга олоро түстэ Ньургунаны илиититтэн харбаан баран күлэр да күлэр. Кини киһитин сүтэрэн үөгүлээбит, төннөн кэлэн Ньургуна суолун булан баран эккирэппит уонна иннин быһа түһээри баран иһэн үөгүлээбит да биирдэрэ истибэтэх, онтон абаран бөрөлүү улуйан барбыт, туһаайбыт сиринэн хайаны быарынан уол баран испит арай эмискэ тэлээрбитинэн кыыс түһэн кэлбитин тутан тохтотоору иккиэн охтубуттар. Туллукчаана, эй, эдьиий, Чуурай хаһыытыы түстэ. Ньургун эмиэ соһуйда ити уол ыгылыйдаҕына уонна үөрдэҕинэ кинини атын киһи аатынан ыҥырар. Буокай оҕонньор кытаанахтык буойбута аны эдьиийгин итинник ыҥырыаҥ да сэрэн. Уонна уол Туллукчаана диэн суох буолбут эдьиийин аатынан ыҥыран баран бэйэтэ да хомойооччу бүк түһэн көхсү төгүрүллэн турар алҕас саҥаран кэбистэҕэ оҕо санаата уларыйбат буолар эбит Ньургунаны бииргэ төрөөбүт курдук таптыыр Ньургуна сылайбыта бэрт хаарга олоро түстэ бэргэһэтигэр сыҕарыйбыт халыҥ хаары сапсыйталаата уол хамсаабат чааркааны хаартан орообот Биһиктэммит хонуубар хатыҥ кытта хаҥкыйда. Кыыс хотун оргууй аҕай уоһун иһигэр ыллыы олордо уонна хаарга киһи аатын суруйталаата таптыыр ахтар дьоннорун «Бу-бу, эдьиий!» хаарга батыры баттаабыт чааркаанын эһэ охсон ылла уонна өрө тутта уол кини чыычаах курдук ырыаны таптыыр ырыа эрэ буоллун тугу да хоһуйдуннар хайдах да мөлтөх ырыаһыт буоллун кини үөрэр бэйэтэ эмиэ кыратык ыллыы сылдьааччы Хаары уоппут дуо Ньургуна күллэ Чуурай күн аайы бу эмиэ көрөн барбыт өссө көрөрө мэҥиэттэн ытырбыт ээ диэн айдаарар этэ кинилэр чааркааннарыгар оннооҕор кутуйах түбэспитэ суох Чуурай чааркаанын өрө туппутунан сүүрэн кэллэ Ньургуна ойон туран баран чээн токуккайга дылы буолан үчүгэйиин булт кырынаас дии. Кырынаас Чуурай чахчы Ньургууну токуруччу тоҥмут кырынааһа тарбаҕын төбөтүнэн таарыйан көрдө, курупчаакы халаачыгын саҕа быыкайкаан быыкайкаан итинник аһы таҥараҕа оҥорор этилэр. Хобороос аҕабыыттаахтан үөрэттэрэн астыыр буолбута, кып-кыра түүлээҕи иэдэһигэр даҕайан көрдө, ама мантан Ама мантан ордук нарын намчык кылааннаах баар үһүө, маанылар, баайдар кыргыттара таҥналлар, оннооҕор ыраахтааҕы киэргэлэ буолар сурахтааҕа, кыраһыабай кыыс солкотун, сукунатын киэргэлэ буолар. Чааркааммыт барахсан дьэ биэрдэ дии эдьиий, ол токуккай диэн туох кыылый эн көрбүтүҥ дуо? Уол күлэн үөрэн матырыҥнаата, төгүрүк сирэйэ өҥүрүк куйаас курдук тириппит-хоруппут, моччооруйан хаалбыт. Ас курупчаакынан оҥороллор. Һии, ас эбит туох аты мин кырынаастааҕар үчүгэй эмиэ туох баар буоллаҕай диибин ээ. Минньигэс ас ээ, уол иҥнэх гынна уонна муннун соттуммахтаата. Амсайбыт киһи Уол тобуктуу түстэ, кыракый булдун бэркэһэринэн чааркаантан арааран Ньургууна тобугар токуруччу ууран кэбистэ. Кутуругун төбөтүгэр быыкайкаан хара баарын таарыйталаан, үрэн көрдө. Бу бэлиэтэ кырынаас диэн бу баар, кып-кыра, хап-хара бэлиэ. Биһиги эдьиий өссө бултуохпут дии, оччоҕо Хоохунча кинээс оҕолорун курдук сукуна таҥастаах буолуохпут. Кинилэр ханна баалларый, ыраахтар дуо? Ыраах буолумна, аҕам кинилэри сөбүлээбэт, кинилэр олус куһаҕаттар үһү. Оннук, уол уоһа чорбос гынна. Биһиги ол иһин ыраах барабыт, куотабыт, биир кэм барабыт ээ. Биир кэм барабыт ээ. Иккиэн кустуһа түһэн үөрүүлэрин бэлиэтээн хаарга үҥкүрүйбэхтээн ыллылар. Чуурай тустарын муумалаһарын сөбүлүүр. Бастакы булду саҥа булчуттар үөрүүлэрин халлаан да биллэ быһыылаах хаар көмүрөхтүү туран ах гынан арыый дьэҥкэрэн барда, үрдүк таас хайалар очуостара харааран көһүннүлэр, хаары тыал да көһүннүлэр, хаары тыала да суохха тохтоппот эбиттэр. Ньургууна, эн ийэҕин өйдүүгүн дуо? Суох, түһээн эрэ көрөбүн, билигин көрдөрбүн, билиэм этэ дии саныыбын. Киһи төрөөбүт ийэтин хайда билбэт буолуой? Билэр, хайаан да билиэҕэ. Мин тыыннаах буолбутум ол икки таптыыр киһибиттэн. Төрөппүт ийэ оҕотун хайдах көрбөт буолуой, көрсүөх тустаах. Мин кинини син биир таптыам, син биир Имэрийиэм уонна сыллыам этэ: «Чуурай, эн иһит эрэ, мин атын сиртэн кэлбитим, икки киһилээхпин, мин кинилэри олус таптыыбын, ол иһин соҕотоҕун да устан иһэн тыыннаах буоларга эрэллээх этим. Мин ийэм ханна эрэ сырыттаҕа, эрэй, кыһалҕа бөҕөнү көрсүһэн, эбэтэр Кыыс өрө тыынна, Чуурай соһуйда, кини ийэтэ өлбүтэ ырааппыт, төрүт өйдөөбөт, саас көһөн иһэн хаар хараарыыта ийэтин уҥуоҕар тиийэн кэлбиттэрэ, аҕата наҕылыйан чэйдээбитэ, уот оттубута уонна уокка ас быраҕаттаабыта, онтон хайа үрдүттэн улахан тааһы суулларан баран иккиэн бэрт эрэйинэн сыҕарытан аҕалан быыкайкаан мас кириэскэ ыкса ууран кэбиспиттэрэ. Буокай оҕонньор онно өр турбута өссө төгүл өссө тугу эрэ эбии аҕалыах курдук курдуга. Уол ытаан сарылаан баран таас ыарахан ийэбэр диэн сыҕарыта сатаабыта да кыайбатаҕа. Ону өйдөөн хараҕын быһыта симмэхтээтэ. Ньургууна ол улахан хара тааһы билбэтиттэн сөхтө. Кини Ньургуунаны бииргэ төрөөбүт эдьиийин курдук саныыр, оннук таптыыр, төһө да эппиттэрин иһин умна турар. Ньургууна бүк түһэн олордо. Олох тараастаах, Чуурай эдьиийэ Туллукчаана өлбүтэ, суоҕа ынырык да, хайыаҥ баарай ол эрээри кырдьаҕас Аҕатын, кыракый сурдьун тылларын туох да сабыа эбэтэр кыайыа суоҕа, аан дойдуга тапталлаахтар мэлдьи баар буолуохтара диэ. Кини итинник өйдүүр, хайаан да кырдьык баһыйыа, албын хаһан эмэ ханна эмэ тиийэн таҥнастыа турдаҕа. Эдьиий, мин ити алҕас Чуурай уол хараҕа чаҕылыҥнаата. Сөп-сөп, тугу да эппэппин дии, син биир эдьиийиҥ буолабын. Чуурай уол үөрдэ-күлэ түстэ. Мин аҕам Буокай оҕонньор эн аҕаҥ буолбатах дуо? Суох-суох атын. Ол хайдах Чуурай төрүт өйдөөбөтө. Кини Ньургуунаны бэйэтин эдьиийинэн ааҕар. Чуурай, чэ, оннук буоллун, эн мин сурдьум буолаҕын, иккиэн бииргэ сылдьыахпыт, эн улаатыаҥ, үөрэхтээх киһи буолуоҥ, хайаан да үчүгэй киһи. Буокай оҕонньор үтүөтүн мин онно төлүөҕүм, онтон атын туох да суох. Чуурай өйдөө эрэ, мин манна мэлдьи олорбоппун, дьиэбэр Кыталыктаахха барыам, Василий кэлиэҕэ мин кинини таптыыбын. Оттон кини миигин ол ханна дьиэй уол сыҕарыс гынна уонна кыҥначчы туттан олоро түстэ. Ыраах дуу, чугас дуу? Мин төрөөбүт сирбэр Василийга барыахпыт, оо хайдахтаах дьолуй? Эдьиий-эдьиий ол дьол дуо? Ээ, үчүгэй дуо? Уол кыыс хотуну кууһа түстэ хараҕыттан уу тахса ытыы охсубут. Оттон мин аҕабын, эдьиий, аҕам, иэдээн, кини оттон, эдьиий ол ханна Куонааскыга дуо? Суох, Кыталыктаахха мин төрөөбүт сирбэр Чуурай, биһиэхэ Василий кэлиэҕэ олус ыраах сиртэн, кини ханна да куота сорунума мин син биир булуом диирэ. Оо, үчүгэй да буолуо этэ, эн Биир кэм Куонааскы диигин, мин кинини билбэппин, аҕаҥ аны төрүт ааттаабат даҕаны олус куһаҕан киһи үһү. Тоҕо ол? Чуурай, сурдьум оҕотоо мин эйиэхэ кырдьыгы этиэм. Тугу, мээнэ саҥараҕын, ону уурат, Буокай оҕонньор эн Туллукчаана туһунан эттиҥ да көхсүн иһигэр ытыы сылдьар. Ол сатаммат, ыалдьан хаалыа, ол иһин эн барытын иһит, бил. Туллукчаана кэлиэҕэ, хатаа, уол эмискэ Уол эмискэ эттэ: «Син биир умнубат, миигин таптыыр хатаа, суох-суох Чуурай, тоҕо кэлиэ, кини Чуурай» Ньургуна уолу иэдэһиттэн сыллаата уонна аргыый кулгааҕа сыстан «Туллукчаана өлбүтэ өр буолбут» диэн эттэ. Алтыс. Бэҕэһээ киэһэ сир үрдэ туртайан эрэрэ, саҥа бастакы хаар түһэн намылыта турара, кыталыктаах киэҥ хонуута суунан, чэбдигирэн хаалбыт курдуга. Оттон сарсыарда атын самыыр түһэн, хаары сонно уулларан иккис сайын кэлэн эрэринии, онно-манна чалбахтар килбэһэн сыталлар. Кыһын тыына биллибитэ ыраатта, тымныытык тыынаталаан ылар этэ. Оттон бүгүн олус намыын, итии буолан хаалбыт. Саамай эрдэһит киһи Ааныс хара дьиэттэн сулбуйан тахсан кыталыктаах киэҥ иэнин көрбөхтөөтө. Бу үтүө сир, дьыл хайа да кэмигэр өссө киэркэйэн иһэргэ дылы. Хаар ууллан, уу буолан хаалбытыттан кыыс дьиктиргэһэтэ. Сайын иккиһин эргийэн кэлбитэ диэн мэлигир. Кинилэр оннук баҕалара хаһан да туолааччыта суох. Кыыс ыаҕайа тутан баран ууну чалбахтары ойуталаан үүт умуһаҕын диэки баран истэ. Манна кини кэннэ сыыдамнык хамсыыр киһилэрэ суох, хамначчыттар эр дьоннор. Боккуой эмээхсин баарына кыыс букатын бэлэмҥэ сылдьар эбит. Хобороос сотору туруоҕа уонна ол итэҕэһин бу сатамматаҕын булуоҕа, бэйэтэ илиитин хамсатарын аньыы курдук саныыр. Быйыл ордук уойда-тотто, бөлөнүйэн хаалла. Хамсыыра да быһыыта олус ыар буолбут. Онон дьэ эбии дьуоҕаран олорон сытан тахсар. Дьиэтигэр кэлии-барыы суох, биир эмэ хоноһону аахпатахха соҕотоҕун кэриэтэ. Быйыл манна баар сүөһүнү кыайан көрүө суох буолан, Ааныс хотону хотунугар атын хамначчыты булунарыгар эбэтэр ханна эмэ айахтаан кэбиһэригэр эппитэ. Онуоха уруккутун курдук мөҕөн-этэн барбатаҕа бэркэ суорайан олорон баран, ити сүөһүлэр баҕар бэйэҥ киэнэ буолуохтара, күһүн көрөн иһиллиэ диэн кэбиспитэ. Онно Ааныс кинини улаханнык аһынан турар. Ол иһин билигин тугу да эппэт, соҕотох дьахтар хаалла. Эрэ ханна да сылдьара биллибэт, биир эмэ киһи онно-манна көрбүт буолар, хайдах эрэ сибиэни кэпсииллэрин курдук. Кини сураҕа хааттылыыр уонна атыыһыттары кытта арыгылыы аһыы сылдьар курдук. Ол баҕар хоп-сип буолуо. Хобороос санаатын тэйитээри соруналлар. Кинээс ол туһунан кэпсии кэлэр буолан эрэр. Оттон дьахтар санаатын уларытыы манан ахан буолуо суоҕа, син биир таптыыр, күн аайы кэтэһэр. Василий аны кэлэн дьиэлээх тойон буолан олороро биллибэт. Кырдьыга да, кыыс хотуну таптаабыт киһи ити аҕа саастаах дьахтарга туох иһин симиллиэй? Ааныс, ньирэйдэргин үчүгэйдик көрөн баайтала, отто биэр, сүөһү буоллахтарына кими тэрийиэмий, бэйэҥ ылыаҥ, диэн Хобороос киэһэ хаар түспүтүгэр эппитэ. Кини санаата намтаабыт, уруккута буолбатах, букатын атын. Онон Ааныс кулгааҕа сылыйталыыр, кини туспа ыал буолуон, биир да ынахтаах буоллун, Өлөксөөстөөх Мииккэ оҕонньор курдук олоруон баҕарар. Бэйэм киэнэ диэн буолар, буоччука үүт кыынньара турар турара буоллар дьоллооҕунан ааҕыныа этэ. Билигин кини ханна барыаҕай, кыаҕа суох. Манна үлэлиир, күҥҥэ бокуойа суох сүүрэр да барыта киһи киэнэ, ол баар соро. Тыый, ити тугуй? Һы, кыыс күлэ түстэ. Арай улахан сонуок ортотугар бүтүннүү кыһыл үрүҥ буолбут төп-төгүрүк көстөр. Ол диэки сүүрдэ. Көрбүтэ доҕоор, атын эбит, уот. Кыыс хаһытыы-хаһытыы төттөрү сүүрэн кэлэн үрүҥ дьиэ аанын тэлэйэ баттаата уонна икки ыаҕастаах ууну туппутунан сонуок диэки сүүрэ турда. Уута ыарахана бэрт буолан бытаан, кытаран көстөр хадьымалга ити үрүҥ уот үллэн олороро олус ынырык. Уот, алдьархай, кэлииҥ! Кини быыстала суох хаһытыыр, сонуок ортотугар турар сэлиэһинэй кылаата умайан эрэр эбит. Уот кылаат икки баҕанатыгар күлүмнээн, баайыылаах бурдук отун салаамахтаан баран аны кылааты эргийэ сүүрбэхтээтэ, улам эбиллэн төлөнө өрө үллэн барда, итинник хонуу ортотугар сонуокка турар кылаакка уот ыстаммытын кини олус дьиибэргээтэ да, ону өйдүү-саныы барар кыаҕа суох. Кэнниттэн дьиэ иһинээҕи дьон бары сырсан иһэллэр, утары ыалтан Балбаара сүүрэр икки илиитигэр эмиэ уулаах быһыылаах Лаҥкы оҕонньор сарсыарда эрдэ кэлбитэ. Тиит уус хоно сытар уонна икки ханнык эрэ айан дьоно тохтообуттара, дьахтардаах эр киһи. Кинилэр бары хаһыытыыллар уонна сүүрэн иһэллэр. Аҕыйах хонуктааҕыта кинээс Сүөдэр улахан ампаара умайан хаалбытын, күлүн эрэ көрбүтүн туһунан сурах саба сүүрбүтэ. Онуоха Хобороос иэҕэс гынан баран, «Эй, дьалаҕай бэрт, кылааннааҕын ааҕаары киһиттэн кистээн түүн тахсан баран чүмэчитин олордон кээспит урааҥхай буолуо диэн өссө сэтириир курдук саҥарбыта. Кинилэр бэйэ-бэйэлэрин харыстаспат дьон, хата куһаҕан буоллахтарына үөрсэллэр. Ити тиит уус уон быластаах ото ходуһаҕа умайан хаалбытын туһунан бэҕэһээ киэһэ кэпсээбитэ уонна тугу эрэ Хобороос кулгааҕар сипсийэн эрэрэ. Онон тула уот буолла, Ааныс онтон олус куттанан хайдах эрэ ити кылааты сиэн эрэр үрүҥ төлөн кини этин-сиинин кытта таарыйталаан ыларга дылы уот улам улаатан барда. Кэлэн чугаһаан иһэр кыыс сирэйигэр итии биллэр, тула өттө күөх буруо. Уот улам үрдээн халлааҥҥа тиийиэх хайылаах буолбут. Күһүн ити курдук Ити бурдук быһыытыгар Ааныс муҥ бөҕөнү көрбүтэ олус да быста сылайбыта, ону санаан сүрэҕэ аһыйбахтаата. «Ити хантан кэллэ уот?» диэн кэннин хайыһан ыйытта, ким да эппиэттээбэтэ, бары уу туппуттар. Лаҥкы оҕонньор улахан кирилиэһи эндэҕэн иһэр дьон тиийэн кэлиитигэр уот кылааты барытын саба сүүрдэ үрдүнэн өһөх буруо оргуйбахтаата. Пахыый, аһыгар тиийдэ, аны туох ааттаах Лаҥкы оҕонньор кирилиэһи сиргэ илик гына бырахта уонна таныыта өрө анньыммахтаан сотто тон баран кэннинэн хаамта. Уулаахтар ууларын кылаат атаҕар сабыта ыһан кэбистэр буор сырайдар бу хара санааларын эһиги да мин бу мин кылаатым курдук мэлийиэххит умса хоруйуоххут хобороос кыраан таныйан араас тылы этэ-этэ кылаатын анныгар уот ортотугар киирэн эрдэҕинэ төттөрү тардан соһон кэбистилэр. Дьон бары ыгылыйбыт да аны быыһыыр кыах суох буолан тула эрэ көтөллөр, хантайан ууту көрөллөр. Ону бу сиэхситтэр аҕыһуон буут сэлиэһинэйий бурдук сыл аайы үүнэр, оттон киһи биирдэ төрүүр кэл кэбис хоборооһу сананан эрэ кыра уҥуохтаах супсуон тиит уус лэһэриэн тиийэн хотуну харатыттан харбаан өрө көтүөлэтэн соһон аҕалла. Киһи сыл аайы үүнэ турбат, оттон бурдук Абырааҥ даа, абаккатыан дьахтар хаһыытаан-ыһыытаан кыланан барда. Оннооҕо Дьүлэй Лаҥкы оҕонньор истэн ыгдах-ыгдах хамсаммахтаан көрдө да, кыайтарбат буолбутун билэн кэннинэн хаамта. Барыҥ, бары барыҥ, уот ыстаныа, абытай! Лаҥкы икки илиитин уунан тула ыһыахтанар уоттаах күлү сапсыйбахтаан туран хаһыытаата. Кини үрдүнэн олус улахан уот мөлбөһүйбүтүнэн көттө, хара сонуокка тиийэн үрэл гынан хаалла. Баайыылаах бурдуктар төрдүгэстэрэ чөмөх буолан көтүтэлээтилэр, уот хараара өһөн намтаан барда. Түөрт хоруо буолбут баҕананы дьон одуулаһар, көрүөххэ нарык. Манна куртан кур кылааттар турар буолаллара. Быйыл урукку бурдукка эбии өссө саҥа бурдугу кылат кылааттаппыта. Хас эмэ быластаах от курдук үллэн олороро. Ол кыһыл уот буолан көтөн хаалла. Түргэнэ, эмискэтэ сүрэбэт. Ааныс мээнэ тэпсэҥэлии турар, хоборооһу одуулаһар. Кылаата ойон хаалбытын кэннэ буолар буолла диэх хайалаах дьахтар саҥата суох нанайан турар. Уоһун кырыыта хайдах эрэ тардыалаан ылар, бэйэтин сэтэриммиккэ маарынныыр, хамсаабакка дөйөн турар буруота эрэ бургучуйа сытар, көппөҕөр күлү көрөр. Дьэ итиннээҕэр буолуо, харахтыыр буолуо быһыылаах дии туус ыраахтан иһин түгэҕиттэн эҥсэн эттэ. Туохтан ити бардаҕай, Аана сыйытта да тиит хардарбата, улахамсык ол хамначчыт кыыс саҥатын аахайы дуо кыыс тэйэн биэрдэ, харааран хоруо буолан баран дьиибэтик үрдээн хаалбыт түөрт баҕананы одууласта. Охтортоон кээс, Хобороос дьаһайбытыгар лаҥкы кыратык үрүҥүнэн тыынар курдук буруолаан ылар баҕаналары анньыалаан тардыалаан көрдө. Кытаанах, эһиил манна мас эбэ түстэххэ баҕана буолуо, бурдук үүнэр ини, уот сиэбитин оннугар таҥара уон оччонон төлөөччү. Чэ, олус айманымаҥ, баҕаналар кытаанахтар, ону баран тоҕо, дии-дии лаҥкы икки киһи сирэйин хардара таары көрүтэлээтэ. Үүннэриэххит, кылааттыаххыт уонна уматыаххыт. Оччоҕо тоҕо бурдук үүннэрэбит? Син биир уоту анньар буоллаххытына, ол тоҕо? Тиит сиирии хоһулуу саныыра өтө көстөр. Лаҥкы оҕонньор бакыс гынна да тииккэ ойон кэллэ уонна төбөтүн оройуттан таҕар тиийэ көрбөхтөөтө. Туох тиигин? Бурдугу мин үүннэрбитим биһиги. Ол биһиги уот астыбыт дуо? Өйдөөҕүмсүйэ тураҕын, сирэйиҥ да сааппат. Мин уоту ыыттым дуо? Бу бар дьон бары көрүҥ, таҥараҕа аньыы буолуо, оҕонньор ыгылыйан холоруктуу түстэ. Бу кыыс баар Ааныс кини ыытта дуу, кини уоттаата дуо? Мин сыҥсыйан тардабын, оттон уот умайбат. Бу оҕонньор хап-хара кэҥэриитинэн тиэрэ тарпахтаата. Мин эрдэ кэлэбин, үлэлиибин. Эһиги Хобороос баайын хаҥаппыккыт дуо? Мин мин диибин, биһиги диибин. Биһиги Байбааскы кинээс үбүн аһын хаҥаппыппыт. Муста охсубут дьон ыаллара бары лаҥкы, сааһыгар кыыһырбат киһи иирэн турбутун утуулаһаллар, тэйэн кэннилэринэн сыҕарыйаллар. Оргууй буол, тиит кэннинэн хаамта. Эйигин эттим дуо? Ким эттиҥ? Ким да буоллун, эһиги итинник саҥнааххыт. Ким да буоллун. Ол мин ойоҕум турар. Кини дуо? Икки ыаҕастаах ону тутан аҕалла. Ити дьахтар босхоҥ киһи. Сааппаккын даҕаны. Ол эйигиттэн туох тахсыай? Мин түүн утуйбаппын диибин. Ол иһин эрдэ илэ барабын. Эйигиттэн баайыҥ да иһин иирээки тэллэй ууһуттан туох үтүө тахсыай? Маны көр, киһи умаппытын курдук этэ тураҕын дии. Тиит уоһа хаанньара баран ымайан турар. Ити орто баай киһи. Хобороос былыргыттан хос моонньоҕо, араас симэҕи көмүһү кутан биэрэр уонна оччону көлөһүнүн төлөтөр киһи. Ханна баҕарар кини ууһа сураҕырар, оттон уорара, көмүһү сороҕун иҥэрэрэ, араас тимири алтаны эбэн кутан биэрэрин сөптөөҕүн курдук төрүт саҥа-иҥэ оҥостубаттар. Айдаарыма атын күн-дьыл үүннэ, өссө көрөн иһиэхпит, өссө. Саҥарба, Хобороос хаһыытаата, кылаатын умаппыттарыттан кырата суох уолуйда, киэһэ аайы ампаарын дьиэтин кэрийэн көрөн баран утуйар буолбут араатта, хайдах эрэ уоруйахтар кэлэн алдьатан туох баар баайын сотон барыахтарын курдук туттара, ол дьиэти кылаат умайдаҕа. Баҕар итинэн тыыннара тахсыа. Суох, суох, атын буолуо, эн сатаан да өйдөөбөккүн ээ, ити биллэр суол, тиит мас гынна, соруйан уматаллар. Лаҥкы оҕонньор сиргэ силлээтэ хабан ылбыт ыарахан кирилиһин буорга илиттэ. Тыы оҕонньор хаһытаата, туох диэн ити тылластыҥ, манна чугас киллэм сир эбээт, дьиэттэн оһох кыымыттан буолуо. Өйдөөх, үөрэхтээх киһи түөкүн буолуон сатаммат этэ. Ити эриҥ дьүһүнэ быһыылаах. Ол эрээри кини бэйэтэ кэлэн уоттуу сылдьыбат, ол баар, ону өйдөө. Арахпыт курдук этэллэр, сокуоннай кэргэн өлүү ылыах тустаах үһү. Хас сыл олордуҥ, баҕар иттэнэ түһэн сыппыт да буоллун, ону аахсыбаттар. Баҕар ол киһиҥ чаас диэн ылбатах буолан ити кырдьык харахтаммыта, уотунан көрбүтэ буолаарай? Тиит мичиҥниир. Ол бурдугу аһыйбыта көстүбэт хата бэйэтэ сэниэ ыал буолан эрэр киһи хоборооҕо кытта күрэстэһэр ини. Ааныс дьону кэриччи көрбөхтөөтө. Ону хантан биллигит ити Кыыс олус сөхтө, киһи эҥин-эҥини истэр буолар эбит, манна баар дьонтон барыларыттан үчүгэйдэрэ бастыҥ киһи Василий бурдукка аска итинник дьүһүлэннэҕэ диэн санаатыгар да суох. Ити күндү ас, киһи тыына эбээт, дьоҥҥо саас мээрэй бурдук көстүбэт, хобороос бурдугуттан уора көстө элбэх мэмэһээн бурдугу ыалларга илдьэр киһи кини билэр. Хобороос хаҥас түөһүн хам туттан икки өттүнэн иэҕэҥнии турда, саҥарба тиит, саҥарба, хаһыытаан ылла, тугу да этимэҥ, кэбис Өлөрөр, алдьатар дьон үөскээбиттэр, баайы сөбүлээбэттэр бааллар, хамначчыты тутаҕыт, тулаайахтары аһатаҕыт, ол барыта бэйэҕитигэр өрө хатаастан эрэллэр, ону сороххут билбэт. Кинээс мээнэнэн көрөн сылдьар. Ити миигин үөҕэҕит да мин ииппит уолаттарым бэйэлэрин баайдарын көрөллөр, оттон эһи буоллар инникигитин көрүммэккит ким кэлиэй, хамначчыт тутарга тиийэҕит биэрэҕит, куттаҕыт, онтугаларгын уойан тотон баран аны бэйэҕитигэр өрө хатыллан тураллар. Оннук буолбат дуо? Ханан да олох дьалхааннанан эрэр курдук. Онон Билэн-көрөн баайы аччатынар сөп. Эн буоллар сүөһүҥ сири сапта, итини биир киэһэ уоттаан кэбиһиэхтэрэ. Оннук дьон бааллар. Кинилэргэ суох да атыттар эмиэ кинилэр курдук сутука курдаах буолуохтарын баҕараллар. Ону кырдьыга эн эриҥ баһылаан-көһүлээн эрэр. Ити манна мээнэҕэ кэлбэтэх эбит. Кини манна биһигини түгэхпитин түгэхпититтэн түөрээри көстүбүт да буолуон сөп диэн тиит куолулаан барда. Хобороос хамсаабат. Дириҥ түгэххэ тимирэн эрэргэ дылы маннык олоҕу олорботоҕо, ыардык тыынар, ыараханнык хардыылыыр кэмэ тиийэн кэлбит эбит. Боккуой эмээхсин иэйэхсит кэриэтэ ииппит-ааппыт, уҥуоҕун кытаатыннарбыт кыыс оҕотун Ньургуунаны кытта кини баайын дуолан араҥаччылаабыттарын дьэ өйдөөн эрэр. Кинилэри саната элбээн иһэр. Кинилэр суохтар, уйатыгар уу киирдэ буолбаат. Дьэ буолар эбит. Мин ити бурдугу быһарга хайдах сордоннум этэй, уот сиирин баран иэдээн ааны сирэйин саба туттуммахтаата. Санаан көрдөҕүнэ бу бурдугу үксүн кини быспыта. Атын дьахталлар кэлэллэрэ да син биир сэлиэһини саһарбытынан турар буолара. Оттон хамначчыт кыыс күн ахсын Күн аайы хараҥаттан хараҥаҕа диэри биирдэ сыта сынньана түспэккэ мэлдьи бурдук быһа турар этэ. Икки илиитэ баас буолан кэнники тугу туттарбакка муҥнанара. Оттон сиһэ, көхсө хамсаппакка күһүҥҥэ диэри 2-3 ый быһа ыалдьан сордообута. Ити барыта кыыс хотун дьоло эбитэ буолуо. Ол иһин Иэдээннээх ороскуоту охсоройбу атын санаалааҕым барыта олус үчүгэй буолан мантан анталдьа нус-хас буолуом диэбитим баара оо аньыылаах да буолар эбит Ааныс санныгар хобороос тайанна өрө уһуутуур эмискэ куттанан барда быһыылаах өс саас итинник аны дьиэбин ампаарбын уоттуохтара бу тугуй туо ааттаах ыттар баалларый Хобороос олоҕор баччааҥҥа диэри туох да алдьархайа ороскуота тахса илигэ, сылтан сыл аайы байа эбиллэн баайа эбиллэн хаҥаан иһэр. Ынах сүөһүтэ төрөөтө да төрөл, биир эмэ ньирэй муомурбута өлбүтэ диэн суох, ото бурдуга хаһан да ким эмэ үүннэрбэтэх өлгөм буолар, көрө сөҕөллөр, көҕүрээбитэ диэн суоҕа, арай бу кылааттаах бурдук сонук ортотугар туран кытарар кыһыл уот буолан барда. Ким да билбэт, таайа сатыыллар. Барыбыт ороскуоппут, мин уон былас отум оннун эрэ көрөн хаалтым, онон чэ, соччо ырааппата ини, Тиит Уус эмиэ түгэхтээхтик эттэ. Хобороос бачча сааһыгар дылы кимиэхэ да эргэ тахсыбакка олорон баран төрдүн ууһун ким да билбэт киһитигэр баран хаалбытын чугастааҕылар үгүстэрэ сирбитэ. Билигин да бу маннык алдьархайдар тахсан эрдэхтэринэ бэйэтин да буруйдуур санаалар бааллар. Байбааскы кинээс кини аҕата оннооҕор хонор хоноһотугар сэрэх ахан этэ ыйытан төрдүн төбөтүн билэн баран хонноруоҕа. Дьахтар дьахтара өттө диэн быһаарбыттара ыраатта. Лаҥкы оҕонньор сонуокка турар дьонтон тэйиччи соҕус буолан хаалбыт, ол иһин сатаан истибэт. Ааҕа айахтарын көрбөхтүүр кини дьүлэйигэр тэптэрэн дүө-даа буолан хаалар элбэх, өйө-санаата арыллыбытын, быһа-хото саҥарбытын дьон арай иһиттилэр. Но ити киммит кэллэ Ааныс көрө оҕуста кинээс эбит. Хобороос төбөтүн өндөтөн бэрэбэдэйэ икки өттүнэн тэйэн тэйигэҥнии иһэр аттаах кини көрдө уонна иҥиэттэн сирэ-хараҕа ордук сабыстан барда. Ити киһи икки өрүттээх буолуо, аһынара алдьатара хайата да биллибэт буолан ылааччы. Ити аата хаҥас харах обургу Сүөдэр кинээс ыраахтан эргиллэн истэҕэ, кини куораттаабыта өр буолла. Чугаһаан умайбыт кылаат хара хоруутугар таһыгар кэлэн иһэн атын кэтит көнтөһүнэн сабырҕаччы охсуталаата, тиит уус таһыгар тохтоон атыттан ойон кэбистэ. Итиэннэ эргиллэн иһэн тииккэ илиитин ууна оҕуста, атын быатын чугас турар киһиэхэ лаҥкыга бырахта. Ону оҕонньор ылбата, кини арааһа ити сылгы диэки көрбөт даҕаны. Бу туох өлүү буулаата төрдөнөн баран эрэҕит дуу, Хоборооску утары хааман кэлэн иһэн, ким уоттаата, туттардыгыт дуо, суут-сокуон хараҕар тиэрдэр наада, бу туох буоллугут, буллугут дуо, ким уматта, сииктээх сибиккэ киирдээн уотунан быластаммытын билиэ этэ эбээт. Ким да саҥарбата, манна уот умайа турдаҕына кэлбиттэр, онно ким да кэлэн мин уматтым дии илик, бары таайа сатыыллар да таба эппит да баара биллибэт. Эн бэйэҥ быһаарыаҥ, тиит уус оргуйдук хардыылаан иһэн мылаххынна, туохпутугар кинээстээх буолабыт, туоххутугар эрэ кинээстээххит буолуо Сүөдэр күлэн алларастаан барда. Баттаммыт араҕастаммыт аймаҕа диэн дьон баар эбиттээр, ону билэҕит дуо? Чугас ыраах ыаллартан дьон уоту көрөн ыгылыйан сырсан кэлбиттэрин кэриччи көрүтэлээтэ. Ээ, оннук дьон бааллар дуо? Кинилэри ким ол баттаталаан сытар үһү, истэҕит дуо? Дьон күлсэллэр. Сүөдэр дьону да мөҥөөр гыннаҕына араастык бутуйан таһыйан барааччы, онон кинээс туох дьүүллээбитин да билбэккэ хаалыҥ, хайыаххытый, оннук эмиэ буолааччы. Һы, Хобороос иэдэс биэрдэ. Киниттэн итэҕэһэ суох бочуоттаах чиэстээх дьахтар турар. Урут да билигин даҕаны баайынан кинини баһыйар. Кинилэр иккиэн кинээстэр кэскиллэрэ кэннилэригэр хаалларбыт дьонноро утары көрсөн олорон тыл аахсарга да Хобороос киниэхэ баһыйтарбат буолар этэ. Билигин хаана-сиинэ ыараан, олус абаран сатаран турар буолан сиилиирин эрэ биллэрэн ити саҥаллайда. Дьэ ол баттаммыт анаҕастаммыт аймах аны өйдөнөн эрэр үһү, хата ону иһит, Хобороос Байбалабыс тойоннорун хотуннарын ампаардарын кытта уматан кыһыл төлөн оҥорон кээһэр баҕайылар бу ыраах улуустарга эмиэ баар буолбуттар курдук кинээс ымас гынна дьиибэ Бу аҕыйах сыллааҕыта Бүлүү умнаһыгар олорор урааҥхайдар аны сири түҥэттэн испиттэр. Ким да киэнэ буоллун, туох да буоллун. Сүөдэр аҥар хараҕа тымныытык килэбэчис гынна. Ону уоттааһын, бурдугу уоруу элбэх, оту уоттааһын, бурдугу уоруу элбэх. Оннооҕор ампаардары уматаллар үһү диибин буолбат дуо? Ампаардары диигин дуу, Хобороос ходьох гына түспүтүн биллэримээри ыйытта. Кини холкутуйа аатыыр, Сүөдэргэ тыл бырахсар манна табыллыа суох. Ыраахтан кэлэн арааһа билбит киһи буолан өссө тугу-тугу кэпсээн барара биллибэт. Итиэннэ хайдах олордугут мин ааттаахтык сырыттым, ити эрээри сир былдьаһар уматар хайыыр дьону олус оннук түөкүттэр үһү диэбэттэр. Хата үлэһит диэн олус хорсун дьон оннук дьиибэлэммиттэрэ баар үһү. Ону биллэн турар тутталлар, тараччы тутан ылан түбэһиннэрэллэр, оттон эһиги аппаһан туран хаалбыккыт. Ол дьон көлөһүммүт дииллэр үһү. Бу да умаппыттар оннук буолуо, ону эһиги кыһаммаккыт. Кинилэр мас акаарылар. Ити кэриэтин бу дьоҥҥо иккилиитин быластаан ыйыталаата. Түҥэтэн, баайынан ыһан биэриэхтэрин, ол биһиги биирдии баайыны хантан баран итигэстии сылдьыахпытый эбэтэр ол биир-икки түүтэ бурдук ылбыт киһини түбэһиннэриэҥ дуу билбэттэр акааралар Итириккин ээ быһыыта Хобороос оргуйа эттэ. Ээ, Хобороос Байбалабыс дьэ араас арханата көбөн ахан эрэрэ, көмүскээн да тугу ситиэҥий, бэйи арба даҕаны балтын кыыс хотун баар кэллэ дуо? Дьон хамсаан ыллылар, сорохторо умса көрдүлэр, ким да хардарбата. Ону Сүөдэр көтөлөөн кэбистэ. Суох дуо? Суох. Хантан кэлиэй? Онтон-мантан этилэр. Дьэ кырыыс, хаҥас харах кинээс өттүгүн тап гына охсунна. Хобороос, мин эйигин олус аһынабын. Бары өттүнэн буорайдыҥ. Үчүгэй кыыс этэ, дьэ буолар эбит. Бүк түһэн өҕүллэн, үрдүк киһи хайдах эрэ аргылаабыт курдук буолан хаалла. Ити барыта Тиит Уус кинини ситэ этиппэтэ быһа түһэн, доҕор ити бииртэн биир иэдээн буолтун кэннэ сүбэнэн кэпсэтиэ эбиккин, кинээс эрээри, хайа мин оппун эмиэ уоттаатылар диэ. Кинээс эрээри, Сүөдэр күллэ, кинээһэ суох олоруоххут суоҕа, мин эһигини барыгытын дьаһайталыам, эн чэ уус да буол, ол бэйэҕэр барыс, миэхэ буолбатах, көрөн иһиллиэ. Тиит күлэ түһээт ньылаҥнаан барда. Маннааҕы үөрэхтээх киһибитин көрүстүҥ дуо? Кими? Эс, суох, Баһылай Махаарабыс сүттэ дуо? Барда ини ол биһиэхэ тэҥэ суох киһи, кинээс кулук-халык гынна бытыгын былаатынан соттуммахтаата. Үөрэхтээх киһи булан сылдьыаҕа куттаныма. Мин үөрэҕим суох. Эн онон тугу этээри гынаҕын? Сүөдэр ыйытта. Баайсын түһэҥҥин бу, оттон мин кырдьыгын эттэххинэ маннааҕы ол бэйэбит киэнэ дьаһайталыыр диэри гынабын, Тиит тэпсэҥнии турда. Ким, ол тоҕо туппаккын? Кинээс хоххулла түстэ. Хобороос ити икки дьон хабыалаһалларын бэккиһээбит курдук көрүтэлээн кээһэр, сарсыардааҥы дьыбар кулгааҕын хаарыйдаҕа сымнаҕас түү былаатынан сабы тардынна. Кини аҕыйах да ый буоллар уларыйбыт мэктиэтигэр кырдьан хаалбыкка дылы. Икки өттүнэн иэҕэҥнээн ылла, тугу эрэ саныыр эбэтэр этиэн баҕарар быһыылаах. Долгуйбута олус, оннооҕор күөмэйэ бүтэн хаалла кыайан саҥарбата буолуо. Ааныс чөм үктэнитэлээн Лаҥкыы оҕонньор кэннигэр ааһан Хоборооско кэллэ. Кини бу бурдук кылаатын маннык эрэ буолан хаалыа диэн түһээбэтэх да суола, сап-саһархай сэлиэһинэй тыалга хамсыы турара субу баарга дылы. Көлөһүнүн тохпута, биир эмэ тутум бурдук көҕүрээбитэ суох этэ. Хобороос кылаата итинник лаглайан олордоҕуна хоргуйбуттар, саас быстаран хаалбыт дьон кэм кыраны эмэни иэс-күүс да ылан туһаналлара, ону барытын санаан кыыс ытаабыт, икки иҥэ ньалҕарыйан көстөр. Хоборооһу хонноҕун анныттан ылан өйөөтө. Быйыл эрэ соҕотоҕун бурдук быһан муҥнаммыта урукку сылларга Боккуой эмээхсин Ньургууну үлэлииллэрэ, оччоҕо хайдах эрэ көр-нар курдук этэ. Оттон быйыл сайын кини үксүгэр бу кыталыктаах киэҥ сонугар соҕотоҕун быспыта. Оннук куһаҕан сыл кэлэн ааһан эрдэҕэ буолуо. Куораттан кэлбит киһи хата сыыйа-баайа сэһэргээ эрэ бу туой бэйэ-бэйэбитин көрсө сатыырбыт хайдах эрэ. Дьон да истиэҕэр саамай улахан чулуу дьоммут баһылыктарбыт эрээри ити Хобороос дьоно өссө биирдэ эрэ тойон буолбатахтара. Ол эн аҕаҥ баар эрэ бэйэтин үйэтигэр чаччыына эҥинэ, ону өйдөө эрэ, тиит уус бытааннык тииһин быыһынан сыыйан этэ турда. Сөп, Сүөдэр күлэ түстэ уонна улахан модороон илиитин Хобороос санныгар уура охсон таптайбахтаан ылла. Барыта үчүгэй буолуо, аһаа, хаһыҥ сиэн кээһэр бурдугунан быстан барбат инигин. Доҕоор, бу туох сурах-садьык иһиллэр эбитий, ханна эрэ адьас илэчиискэлэр үөскээбиттэр үһү дии, тиит уус ыйытта. Аа, илэчиискэ ол эн хараххар кэлэн туруоҕа, кинээс күллэ. Кини байан-тайан ааттаах сыыны сылдьан үөрэн-көтөн иһэр курдук. Хоборооско эмискэ нөрүс гынан тугу эрэ кулгааҕар эттэ. Ээ, сиирдиҥ дуу, дьиэтигэр кэлиэҕэ. Оннук, ол эрээри Баһылайы барар дииллэр. Оннук, кини саһан сылдьар үһү, алларанан сургуйан дьэ бу манныктары оҥортуоҕа, тиит абаран-сатаран умайбыт кылаат дии кыйда, кимэ биллибэт киһи оннук өһүргэннин, чэ. Хобороос ойон кэбиһиэх курдук өрө көтөн иһэн тохтоото, олус түргэнник тииккэ тиийэ оҕуста уонна тонолуппакка одууласта, бу эн дуо диэх курдук да Аны итинник тылы иһитинэримэ, ол мин киһим Баһылай хара санаалаах дуо, сымыйа, дьахтар кыыһырда. Эһиги, эһиги бэйэҕит харан хаалбыт курдук тохтуу түстэ уонна икки илиитин өрө ууммахтаан баран, үс дойду баайын үбүн-харчытын көмүһүн уора-көстө ылааччылар киниттэн атыннар. Баһылай дьадаҥы туоҕа да суох, ыраас, эдэр киһи. Ол эһиги курдук киргэ-хоххо киирэ илик. Тиит, өйдөн, эн кинитээҕэр 100, 1000 төгүл аньыылаах буолуоҥ, истэҕин дуо? Чугастааҕылар муста оҕустулар, уоту көрөн кэллэхтэрэ. Бары тохтоон бабыгырыы турар дьахтары одууластылар, кини кыраһыабай, сыа таас курдук иҥэ баһытталанан барда. Василий күн бүгүнүгэр диэри таптыыр, ол таптал туһугар ити кылаата буолуохтааҕар хотоно, дьиэтэ умайдын, кыһаныа суох этэ. Василийы халты тутан эрэр абата-сатата барыта мустан ити алдьархай тахсыбытыгар ордук айманан барда. Кини таптаабыта баар эрэ биир киһини дьиҥнээхтик үйэтин сааһын тухары бииргэ олорорго санаммыта. Ол киһини ким да кини баарына үөҕүө, түрүйүө суохтаах. Кырдьык даҕаны Баһылай буолбат, ааныс хос сыҥаах буолла түстэ. Ама сүрүн бэйэтин киэнин уоттуу туруо дуо, манна баар дьиэтигэр кэлиэҕэ туох кутталай? Кинээс дьоно гынна, кини манна барыларыттан үрдүк, оннооҕор лаҥкы оҕонньор санньыйан турар буолан дуу, намыһахха дылы буолбут кини «Эһиги букатын сыыһа эдэҕит, ол үөрэхтээх учуутал киһи маннык дьүһүлэнэ сылдьыа дуо, туохтан өстөннөҕө диигит, дьахтарын кытта ким баҕарар ииссэр, өлөссөн кээһиэх курдук буолар да, мин хаһан даҕаны маннык өһөспүт дьону билбэппин, кини илиитэ буолбатах, Моойдоох баспынан сакалаакка да киириэм, сымыйа, кини олус киэҥ, холку киһи. Итиэннэ хайа кимнээххэ үөрэммитэ сыттаҕа дии, бары өттүнэн сыаналаан көрдөххө оннук буолбатах, сыыһаҕыт диибин. Баһылай мээнэ дьоҥҥо үөрэммэтэх киһи эбит. Кини манна тахсыан иннинэ көскө сылдьар нууччаларга үөрэммит. Бэркэ тиэстэ сылдьыбыт диэн иһиттим. Ол доҕорбун бу кэнниттэн ирдээн дьэ билэн иһэбин. Дьэ ол Туохха үөрэммит диигин, Хобороос ыйытта. Бу хайдах истибэккит күөдээ буоллугут? Сыылкаҕа сылдьар ээ, ити судаарыскайдар бааллар буолбат дуо кинилэргэ? Онтукаларыҥ араас дьон эбит. Иһигэр киирдэххэ эрийэн, үөрэхтээхтэрин, өйдөөхтөрүн өттө улахан эргитиилээхтэр кулубаны чэ быһата ыраахтааҕытыгар тиийэ суйдаталаан баран бэйэлэрэ лап гына түһэр сыаллаахтар үһү. Өссө ити киһиҥ ол биһиги кинээспитигэр чаччыынабытыгар суудайбата буолуо. Кулубаны сууллардар хайдах эрэ үчүгэйдик сананыа этэ. Ити Хобороос билэн этэр, хоонньоһон сытар эрин. Ким билэр олус илии тутума тиит утарыласта. Хобороос диэки олус кыыһырда. Кинээс этиитин истэн сэргии турбута табыллыбакка сыҕарыс гынна уонна куолаһа намтаан лаҥкыы диэки көрө-көрө Таайа сатаамаҥ, бэйэбит киэнэ бэйэбит аһайбыт бүөккэ баар. Ити кини быһыыта, аһары чиччик үөскээтэ. Оппун кээһэ арыыга киирэн баран хата байантайан тахсыбыт хара сукуна сонноммут үһү уонна хаама сылдьар ааттаах. Ол төһөлөөх эмэ бастыҥ хотуур отун сытытан кэбистэ. Баһылай буолбатах, барыта сымыйа. Хаһан да кини итинник куһаҕаны оҥоруо суоҕа, сиргэниэҕэ. Чэ ол миигиттэн кыыһырбыт да буоллун, эр-ойох ииссээнэ ханна барыай, Кинээс этэригэр дылы Хобороос күл буолбут кылаатын диэки ыйда. Ити баар, бар дьон, көрүҥ, бэйэҕит билэҕит, мин бөлөнөхпөр мөтөйбүт күтүр, бэйиккэй мин кинини. Чэ, ээ, туох диигит? Мин оо, мин таас дьүлэйбин, мин сордоох дууһабын, эһиги Бүөккэни мин оҕобун, эттиги буолбаат, мин оҕобун, Лаҥкы оҕонньор илдьирийэн хаалбыт хомуһуола ойуун кыаһаанын курдук ыһыллаҥныы түстэ. Ээ, мин оҕобун Бүөккэни хаайыыга ыытаары тиистигит дуо? Суох, бэйи, мин тугу-тугу истэбин, ити тугуй? Оҕонньор бакыс гынна. Хобороос, мин оҕобун ити этэ тураҕыт, ону Сүбэлэһэҕит дуо? Мин уолум үлэлээбэт, ол кырдьык, кини этэр миэхэ тииһэ ыалдьыбыт, хайы ыстаан кээспит үһү, ол иһин ыалдьар. Туох диигит? Эһиги хара балыырынан мин уолбун? Адахыс гынан Хоборооско кэлэ оҕуста. Хобороос тугу да саҥарбакка кэннинэн чинэрийэн, Ааныс кыыс оспутунан тэйэн истэ. Лаҥкыы, Хобороос намыыннык ыҥырда уонна өссө мичик гынна. Эһиги мин уолбун эттигит, ааттаатыгыт, Бүөккэ диэтигит буолбат дуо? Мин сыыһа иһиттим дуу, ол чахчы дуо? Лаҥкыа баран сатанан аны тииккэ хайыһа түстэ. Мин оҕобун ити алдьархайга балыйдыгыт дуо? Эт диибин, кулгааҕым тыаһа дуу? Эн уойбуккун, бүтүн хаах саҕа буолбуккун, сыалааххын, оттон мин киһи атаҕастыыр киһитэ манныкпын, ыл, көр, бу баар. Оҕонньор хомуһуолун кытта ырбаахытын уолгун нэлэс гынарыйа тарта. Мин эриэн түөстээх дьадаҥы киһибин. Оттон эн, ити эн кигэ тураҕын. Хобороос мин уолбун балыйда дуо? Хобороос мин уолбун балыйда дуо? Эн дуо? Ааныс эмиэ олус соһуйда, ол иһин Хобороос чинэриэн барбытын ыһыктан кэбистэ уонна хамсаабакка биир сиргэ умса көрөн турда. Кини лаҥкы оҕонньор кыыһырарын бачча тухары көрө илигэ. Алдьархайдаах киҥ эбит. Бүтүн бэйэтэ бүтүннүү салыбырыы турар, дьонтон дьоҥҥо ойон тиийтэлиир, барыларыттан ыйытар. Бүөккэ уол хара көлөһүнэ итиннэ ити халлааҥҥа тиийэ күүдэмнээн тахсыбыт, уоккумайбытын бэркэ билэр. Суханан хоруппута, Хобороос киниэхэ булуугун да биэрбэт этэ. Атын дьоҥҥо быстах үлэлии кэлэр киһиэхэ ол сытыы булуугун туттарааччы, итиэннэ лаҥкыылаах бурдугу кимтэн да элбэҕи ылаллара хамнастарыгар аахсан уонна оҕонньор быһа көрдөөн даҕаны Онон Ааныс мунан хаалла, эмиэ балыйдылар, баттаатылар дии санаата. Ол иһин Лаҥкы оҕонньору күөйэ хааман иннигэр түһэн истэ. Муҥнаах дууһа хараҕа хара улар курдук кытаран эрэр, олус кыыһырбыт. Аны уолун аатын эрэ уоһун иһигэр этэр. Бөтө бэрдэрэн тугу да сатаан саҥарбат буолан хаалбыт. Уйатыттан көҥөнөр тыҥырахтаах кыыл курдук биир сиргэ лаһыйбахтаан тэпсэҥэлээн ылар уонна онно харыйан Чугуруҥнаан хоһооно суох «һоо-һоо» диэн хаһыытыыр, онтон баалкы мас курдук улахан сутуругун өрө туппутунан чугас киһини кими баҕарар самнар охсуох курдук тарҕаччыйан эрдэҕинэ, хонноҕун анныгар Ааныс кыыс баар буола түстэ, иилистэн соһуллан барсан истэҕинэ дьэ өйдөннө быһыылаах уһуутаабытынан таастыы тэбинэн кыһыл хараҕынан Хоборооһу уонна тиити хардары-таары көрбөхтүү турда. Хобороос утары хааман кэллэ уонна ааттаһар курдук саҥарда: «Чэ, оҕонньоор, мин иэдээним бу эрэ буолбатах, саҥарба кэбис, киһи арааска түбэһээри тыыннаах сылдьар быһыылаах. Чэ, тохтоо, алҕаска ааһан иһэр дьон кыымы хааллардахтара дии». «Ээ, кыымы диигин дуо, оттон итинник маарыҥҥыттан арааран саҥарыаххытын, Мин буоллар оҕонньор нөрүйэн барда. Дьон бары сөхтүлэр, сорохтор күлсэллэр да быһыылаах, Хобороос хамначчытыттан итинник этэн куотуна сатаабыта дьикти. Оттон лаҥкыыны саннын хараҥанан эрэ хаампатах дьахтар буолуох тустааҕа. Туохтан ээҕин эппитин лаҥкыыттан чаҕыйар буолтун ким да билбэт. Тоҕо бачча буоллуҥ оҕонньоор, уолгун билбэккин, мин оппун эмиэ умаппыттара, диир хассаахтык саҥарда, эн билбэккин. Һоо, сөп буолла, таҥара миигин кырдьаҕаһа харайдын. Бу туох буоллугут, мин оҕом өһүөнэ суох, мин оҕом туллук курдук. Лаҥкыыча, буолар буолбутун кэннэ тугуҥ айдаанай саҥарба. Иһиттин, доҕор, тугун киниттэн куттанныҥ, төрүт үйэлэрин тухары туга да суох кэрэдэктэр кинилэр буолбакка, онон булларан хата хайа онно онон булларан хата хайалара буолар иккиэннэрин да дьыалалат. Ээ, эмиэ эн уус этэр эбиккин дии, Бүөккэни дуо? оҕонньорунан кэлин. Мин син биир мэ, миигин сутта. Уолгун буойсубу киэһэттэн ороскуот көрбөккүн дуо? Тиит аһаран тэйэн оргууй хааман истэ. Хобороос, ол мин уолбун Бүөккэни эттигит дуо? Оччоҕо мин оҕонньор эргичийэ түстэ дьону тула көрбөхтөөтө. Чэ барыахха, аны кэлэн тугун туран, оҕонньор, Хобороос ыҥырда. Уонна оргууй тиит кэнниттэн хааман истэ. Хобороос дьиэтин диэки түргэнник дайбаамахтаан баран истэҕинэ оҕонньор кэнниттэн хаһыытаата: «Мин уолбун биэриэм суоҕа, бар дьоҥҥо этиэм, кыыс хотун барахсан, кини мин түүлбэр киирэр диибин, мин этиэм бар дьонугар, доҕотторугар кини ханнаный, кыыс хотун, бурдук дуу, киһи, кыыс хотун дуу, атын дьону балыйымаҥ». Сэттис Киэҥ туундараҕа муустаах байҕал кимиэллээхтик да уһуурар буолар эбит. Ол бурҕа, киһи сылаас түөһүттэн сүрэҕин уһулу тардан барыахха айылаах ынырык. Хаар. Маннааҕы муустаах байҕал таһынааҕы хаар сырҕан кыыллыы улуйар, ыһыырар, хаһыырар, буурҕаны кытта охсуһар. Хаар сиргэ тааска, хайаҕа хам сыстан кыһыны быһа сыппат. Хаар көтөр, сүүрэр, өрө үллэр, күдээрийэн ытыллан тахсар хаар халлааҥҥа талаһар тоҥ былыттарга тиийэ көтөр. Эрчимнээх, күүстээх да буолар эбит, сирэйгин-хараххын быһыта сырбатар, кылыс окко умса түһэн сыылар курдуккун. Хаар оннук сытыы биилээх кырыылаах, хаар кыырпах эрэ буолбатах, чөмөх-чөмөх сутуруктар буолан тула өттүгүттэн охсуолаан бараллар. Кыыс хотун ыраах сылдьар, төрөөбүт-үөскээбит кыталыктааҕын түһээн эрэ көрөр, буурҕаны кытта мөккүһэр, буурҕаны иннигэр түһүөн, буурҕаны куотуон баҕарар. Үтүлүктээх илиитинэн сирэйин саба туттубутунан хаар холоругу уун утары тардыалыыр. Хаар кыыһырар, абарар, күүгүнүү түһээт кинини төттөрү охсор. Кыыс баран иһэр, буурҕа эҕирийэн ылыытыгар муҥунан харбаһар. Халлаан, сир, хайалар, туундара бүтүннүү хаар туман, хаар ытылҕана. Хаар бурҕаны тоҥ былыттары кытта харсар, тыал намтаан ылыытыгар нөрүйэн хаары дьүккүйэн баран иһэр, эмискэ баҕайы түөрэх курдук эһиллэн охтон хаалла. Тура сатаабытын иһин хаар күүһэ бэрт, үрдүттэн өрөһүспүт курдук көмпөхтөөн, үҥкүрүтэн истэ, мөккүһэн охсуһан нэһиилэ тобуктуу түстэ, сирэйин-хараҕын хаар сабы тибэн көстүбэт, тугу да көрбөт. Манна тыал хаастан Манна тыал хастаан кээспитэ чараас хаардаах сиритэх, хантан бачча элбэх хаар өрөһөлөммүтүн сатаан санаабат. Уккунньах буолар маһын илиитин иминэн булла, хараҥа. Кини хаар анныгар киирэн эрэргэ дылы. Мөккүһүөх, туруох, маһы ылыах тустаах. Чуурай уол кыра киһи, Буокай оҕонньор кырдьаҕас сүһүөҕэ суох. Маһы хайаан да кыыс эдэр киһи киллэриэҕэ, төннөрө сатаммат. Мастарын таһан аҕалан баран бэйэ-бэйэлэригэр өйөннөрөн чороччу уурбуттара ураһа курдук этэ. Ол аҕыйаабыт, сураҕа хаар анныгар буолбут. Манна маһы онтон атыннык ууран булан ылыаҥ суоҕа, тимирэн көмүллэн хаалыаҕа. Хаар чороччу ууруллубут мас иһигэр толору олус кытаанахтык ыга симиллибит улахан маһы соспутунан ураһатын диэки эргиллэн эрдэҕинэ буурҕа эмиэ самнара оҕуста. Кыыс маһын ыыппата, Оронон туран эмиэ маһын состо, эргилиннэ, буурҕа кинини көхсүттэн хаарынан тамнаан барда көхсүгэр хаар сутуруктар быыстала суох түһэллэр, аны охтубакка мөккүһэн, ол ыарыылаах хаары сүкпүтүнэн баран истэ. Онтон эмискэ баҕайы эһиллэн, мастыын бэйэлиин ураһатын ааныгар баар буола оҕуста. Үҥкүрүс гынан ылла да, маһын ураһа аанынан үттэрдэ, бэйэтэ сулбу көтөн киирэн кэллэ, аҕылаабыт. Һуу, иэдээн, тыал сэтэрбит дии-дии маһын соһон киллэрэн уокка үттэрдэ. Буокай оҕонньор быйылы быһа мас таста, ыттарын ырыартаата. Кини маһы хааччынан онон сыл тахсааччы онуоха эбии атын сиртэн кэлбит, хоту сир олоҕун билбэт кыыс тоҥуо диэн муспута. Ханна тиийэр сирин аайы маһа баар, кыра да буоллар чөмөхтөнөн испит буолар. Кинилэр үһүөн соспуттара-таспыттара, көһөр сирдэрэ куччаан барда. Көс эбэтэр үс-түөрт биэрэстэ сир буолар. Буокай оҕонньор куолутунан холкутук мүчүк гынан күллэ. Кини сыарҕа атаҕа буолар маһын мүлүрүччү кыспыт, муос холтууҥҥа маарынныыр ханан да киһи илиитэ сыстыбат гына ньалҕарыппыт. Буурҕаттан хаайтарбытын тухары ити сыарҕатын маһын чочуйар. Хаайтаран ханна да тахсыбакка олорортон ордук куһаҕан салгымтыалаах суох, тугу эмэ үлэлээн илиитэ хамсыы олордоҕуна бары эрэйин кыһалҕатын умна түһэн аралдьыйан эрдэҕэ. Буурҕа тыаһа эмиэ куугунаата, иһиирэн, куһууран ураһаны кууспахалаан барда, ураһа үрдүнэн уокка хаар кыырпахтара бытарыс гыналлар, уот сырылыыр, сырдьыгыныыр. Буокай оҕонньор уотун кытыытыгар таба тэллэххэ олорон олорор, сыарҕатын сыҥааҕын кыҥаан көрөр уонна эмиэ аалан имэрийэн барар. Кини баттаҕа көҕөччөр да маҥхайан көстөр, уот сырдыгар хайдах эрэ көҕөрүмтүйэр, хаар кыырпахтара сахсаҕар баттаҕар хатанан өр ирбэттэр. Оҕонньор ону тэбэнэ барбаат, олус холкутук дуоспуруннаахтык уотун кытыытыгар уһана олорор. Оттон Ньургууна буола дьархайдаах бурҕаттан олус дьулайда, кута-сүрэ көтөн хаалыах курдук сүрэҕэ ылыбырас буолуталаан ылар. Ол аайы буурҕа өссө күүһүрэр, куугунаан, сирилээн иһэн аны хаһыытаан кыланан ылардаах курдук. Хаһан эрэ сүтэрэн кэбиспитин эбэтэр куоттарбытын көрдүүргэ дылы сыналыйан, энэлийэн барар. Ситэрбит диэтиҥ, ити аата алҕаһаатыҥ, хоту сир тоҥуһун кыыһа дьыл-күн дьылҕатын эрбэҕэр баттыыр буолуох тустаах. Ити көрдөххө эрэ омуннаах, төһө да күүскэ үрбүтүн иһин өр буола-буола кэлэр ээ. Барыта кэмнээх, бу аан дойдуга кэмин таһынан барбыт диэн суох. Таһынан таҕыста да суох буолар, холобур, умайан, чэ көтөн мэлийэн хаалар. Хайаан да барыта тус-туспа хаалаах, кэмнээх буолааччы, онтон атына буоллар хайдах ол хатаныай, буурҕа үс күннээх түүн буолар. Аҕаа өр буолла, үс эрэ дуо, Чуурай уҥа диэки оонньуу олорон айдаара түстэ. Үс эрэ дуо, элбэх өр буолла. Биһигини чааккааммытыгар ыыппат буолбат буолбат дуо, кырынааспытын аны бытаһыт сиирэ буолуо, дьабалаах буурҕа. Ньургууна ураһа улаҕатын диэки баран сээкэйи хомуйталаата уонна ыһыырынньык уматынна. Манна кэлэн баран кини чүмэчини бэйэтэ оҥорор. Боккуой эмээхсин хара дьиэҕэ уматарга сүөһү куолайыгар сыа арыытын кутан тоҥорор буолара. Ол суп-суон уонна уматтаха киһи сүрэҕэ чаалыйар сыттааҕа. Кини букатын атыннык оҥордо. Синньигэс талах сутукатын хастаан, уһулан ылан баран онно арыы кутан толорор. Онтукатын хаҕылаан ылан кэбистэҕинэ таҥара чүмэчитин курдук буолан тахсар. Ону аһыылларыгар уонна иистэннэҕинэ уматар. Буокай оҕонньор эргэ урба таҥаһын уонна кыракый уол этэрбэһин хос-хос тиктэ, ыраастаата оҥортоото. Билигин оҕонньор эргэ букатын хаалан сытар курумуутун сэргитэ сатыыр. Оннук таҥастары сөөрүктэри хаһан булар уонна тугу да хаалларбат, барыта наада эбээт. Ол аайы Буокай олус үөрэр, махтанар. Кинилэр ураһаларыттан таҥас оҥорон биэрэр ас астыыр киһи суох буолбута ыраатта. Ньургууна курумууну чүмэчи уотугар ыйдаҥардан көрбөхтөөтө алдьаммыта аҕыйаабыт урут халлаан сиитэ курдук көстөрө. Кини эмиэ Буокай курдук буурҕа буолуоҕуттан бу биир тыс этэрбэстэн илиитэ арахпат. Урут маннык таҥас киһи тыынын толуга буолар диэн эттэллэр күлүө этэ. Оттон билигин тиритэ баран хаалыа диэн сабын өйөөн оргууй тардан сыыйа олорор. Биирдэ Боккуой эмээхсин сайын ампаар истиэнэтигэр сыстан хатанан тахсан эргэ тыс этэрбэһи ыйыы турара. Ону сиргэнэ санаабыта уонна онно кини эмээхсинтэн кыһыл, үрүҥ көмүс кылаат ханна сытарын ыйыппыта. Ол алҕас акаары санаатыттан өс киирбэҕиттэн билигин да кыбыстар. Кырдьаҕас киһини дьадаҥын эмээхсини соһуппутун кэмсинэр. Ол көмүһү кылааты ылан баран хаалыахтааҕа таптыыр киһитин Василийы кытта. Итинник хардыыга кини тоҕо сөбүлэспитин билигин да сатаан санаабат. Ол быһыыта таптыырыттан, тапталлааҕы эппититтэн. Оксиэдьэ буолар эбит дии санаан баран өрө тыынна. Дьолу уоран ылбаттар ини. Ити туһунан өйдөөн кэллэр эрэ сирэйэ тиийбэхтиир. Ол дьон көлөһүнэ мустан көмүллэн сытарын кини ылар, эппэккэ илдьэ баран хаалар санааламмыта. Алҕас олус ынырык эбит. Халлаан буурҕа дуо, дьэ ити Буокай оҕонньор сыарҕатын атаҕын туппахтаан баран аттыгар ууран кэбистэ. Уотун маһын чөмөхтүү аста, буурҕа таҥнары сапсыйан ураһа иһэ сотору-сотору ыыс буолан хаалар. Тимир оһоҕу киллэриэх баар эбит да, Мин туой барыам диирим, ол ханна тыал астыбата, уруккута буоллар оттон үс хонук этэ, ону ааста, Чуурай сөпкө эттэ, онон аны сэттэ хонугу да күүтүөххэ сөп, оннук дайбыы турааччы. Ол сэттэ хонугу аастаҕына аны дьэ, чэ ол ыраах буолааччы, 11 хонукка тиийэ буолан хаалар. Ити саас үйэ тухарын баар, эбэбит тыына ханна барыай, Кэлэрэ сөп итиигэ, күһүн туох буолуой, оттон кыһыҥҥы хараҥаҕа Эдьиий, кыһын буурҕа алдьархай күүстээх, Чуурай өрүкүйэ түстэ. Мин соҕотоҕун олоробун, аҕам суох да суох, ханна барбытын мин билбэппин, ытыыбын да ытыыбын, буурҕа эмиэ ытыыр, уол муннун хотунна уонна күлэн тииһэ бытыгыраан көһүннэ. Билигин эдьиийим баар, биһиги үчүгэйдик олоруохпут, урут куһаҕан этэ. Кукаам, оттон оннук, сиргэ быстарар ханна барыай, Эргиччи хараҥа манна икки ый, ый аҥара курдук буолааччы, онтон кэм сырдыйа барар, онтон уоттаах буол, хайдах эмэ. Оҕонньор уотун одууласта, уот баар, муустаах муора киһитин сырдык тыына. Биһиги ырааттахпытына да оттор маспытын сыҕарытан көрүөхпүт. Онон биһиги кэм үчүгэй соҕус буолаа инибит кырса да быгыалаан тэнийэн эрэр, олус ыраатыахпыт суоҕа. Аҕаа, эн хараҥаттан куттанаҕын дуо? Чуурай күллэ. Төрүт кыһаммат, кэлбэт этиҥ дии. Буокай оҕонньор сонньуйа аахтаата. Кини олорор сытар да кэмэ кэлбит кырдьаҕас киһи. Ол кыһалҕа кыһайан мэлдьи бултуу сылдьар. Үлэлиир, муҥнанар да хаһан даҕаны байан дэлэччи үптээх-астаах да буолан көрбөтөҕө. Син биир тардыыс, дьадаҥы олохтоох. Биир сиргэ олордоҕуна быстаран хаалыах курдугуттан бара турар. Буурҕа сэллии түстэр эрэ эмиэ бараары олорор. Билигин икки-үс хонукка хоно сылдьар. Ураһатыгар икки киһи баар. Ол кини дьоло. Кыһалҕата, куттала суох бултуу сылдьар. Күөстэрин хоторон аһыы олорон оҕонньор кэри-куру сирэйин-хараҕын кистииргэ дылы буолан барда. «Хым» диэн көхсүн этиппэхтээтэ. Булчут киһи барахсан уота тии ураһата уурбут туппут курдук буолаахтыыр. Илин эҥэргэ икки бэртээхэй уол бултуу-алтыы сылдьар. Кинилэр олохторо сэниэ, үчүгэй ыал дьон буолуохтара. Кыыс хотун итини истэн олордо. Оҕонньор ол дьон үчүгэйдэрин кэпсээбитэ өр буолла. Ол иһэ истээх. Кини баҕата Кыыс манна олороругар мэлдьи ханна да ырааппатыгар, үтүө дьону санаатыгар була сатыыр быһыылаах да быһа-хото эппэт. Ньургуна хаһан да утары эппэт, мантан барар баҕалааҕын да биллэрбэт. Бу эрэйдээх кыһалҕалаах дьону үөрдэ сылдьыах тустаах. Хайдах да манна олохсуйар, букатын эргиллибэт туһунан санаатар эрэ ытаан-соҥоон барыах уйал уйалҕата хамсыыр, уйулҕата. Сир үрдүгэр баар дьэ хаһан да кистэммэт буолар эбит, оҕонньор ис-иһиттэн долгуйан кэхтэрин ыла-ыла саҥарда. Таайбыт Сэмэҥҥэ ыраах сири тэлэ сылдьар киһи кини «Буокай кыра кыыһа күҥҥэ көстүбэтэх үчүгэй үһү» дииллэрин истибит. Чэ, ситинник саҥарсар буолбуттар диэн тыллаах. Дьон сорохторо олус ымсыылар, туох үчүгэй баарын барытын саба харбаан ыларга дьулуһаллар. Оннук харса суохтар. Аан дойду үчүгэйэ барыта ким да илиитигэр киирбэт, кыайбаттар уонна баран. Дьэ сол курдук. Аҕа ол ханнык дьонуй? Уол икки илиитин быластаата. Тугу барытын ылаллар хайаны эмиэ дуо? Буокай оҕонньор күллэ уонна уолун кэтэҕин имэрийбэхтээтэ. Дьон кэлиэ диибин. Ха, ол кимнээх эдьиийим дьоно дуо? Иэхэйбиин, биһи барсыахпыт, аҕаа эн барсыаҥ дуо эдьиийбин кытта? Атыттар. Кыыс хотун иҥнэри түһэн биир сири одуулаан олордо. Кини иннигэр Чуурай уол оҥорбут быыкайкаан икки туос ураһата уонна табалаах киһи баар. Ону эргичитэн көрдө. Кини ол туо ааттаах дьон кэлэрин кэлэрин ыйытыан баҕарар. Оҕонньор бэйэтэ эппэт буолла да сатаммат. Онтон олорбохтоон ураһаны көрөн баран «Чуурай, олус да үчүгэйдик оҥорбуккун» диэн мичээрдээтэ. Диэт мичээрдээтэ. Оҕом ити икки ураһа ыаллаһа олорорун биттэнэр. Бу саам тухары икки ураһа туундара сибэккилээх сиригэр кэлэн түһэллэрин баҕарбытым. Бу аан дойдуттан баҕарар баҕам көрдөһүүм диэн ол этэ. Оннук дьол тиксибэтэҕэ, оҕом суох буолан хаалан. Тыый, аҕаттан Ньургуну биһикки ураһабыт дии, ити баар, уолайдаһа түстэ. Бу эн табалаах баран эрэҕин эмиэ бултуу. Үчүгэй ыра мэлдьи үчүгэй буолааччы этэҥҥэ сырыттахха онто суох, баҕар итинник да ыал буолуоххут. Ол Сэмэҥҥэ эрэттэ дуо? Ньургун эмискэ ыйытта. Соннукка дылы туундараҕа тоҥ сиргэ киэҥҥэ ой дуораан олус ыраах барар, оннук дуорайа турааччы иһиттэхтэрэ. Таас быыһыгар сылдьар кырдьаҕас оҕотун туһунан истиэ да суох этилэр, бэрт аҕыйах киһи билэр, онно да аччыгый оҕом улааттаҕа дии диэн быһаарабын мин. Миигин көрсүбэтэхтэр элбэхтэр тугу билиэхтэрэ этэй, мин толлорум диэн ол тойоммутуттан эрэ, Хоохунча кинээс кулгааҕа киирбэтэр ханнык дии саныырым. Оо, дьэ, оҕонньор долгуйара сүрдээх быһыылаах. Хамначчыта чаҕара туох кэмнээх буолуой Кукаам, наара суох баҕайы, туура тугу да ыйыппакка таба көрдө да туттаран ылыаҕа. Оннук кини, уокка сырайбыт суон талаҕын эмискэ сулбу тардан ылла уонна сонно токуруччу тута оҕуста да оҕуста таба тэллэххэ уураат тобугунан баттыы түстэ. Таҕыс эрэ Чуурай, көлөлөргүн аһат эрэ, кыратык биэртэлээ, сөп да? Мин кыссабын сыҕарытан Көрүүм, тугу гына олоруохпутуй? Оҕонньор бороҥ кырсаны өлөрбүтүн өссө сүлэ илик. Ол олус бытаан уонна бириинчик үлэ бэркэ кичэйэн ууһумсуйан эрэ олорон сүлүллэр. Тириитин тэһи быһыаҥ, сыатын тириитигэр биир да сиринэн ыытар сатаммат бытаан үлэ. Кырсатын ылан эргим-ургум тутан көрдө, уол туп-тап таҥна охсон тахсан барда. Кини ааны аһарын кытта кырдьаҕас сирдьит ыт сылбырыс гынан киирэн кэллэ да уот кытыытыгар ньолбоччу ыһытынан кэбистэ. Эмиэ иччитэ Буокай оҕонньор курдук кырдьаахтаабыт, экэччи тартаран хатан хаалбыт. Түүтэ көп, хараҕа көстүбэт быыкаатык антах ыраахха, ыраахтан түү иһиттэн кыламнаан ылар. Чуурай ити ыты хаһан да таһырдьа аһаппат, хайаан да ураһаҕа киллэрэр. Тииһэ ыалдьар диэн ааттыыр. Сэмэнньэ этэрэ сөп. Сири тэлэ сылдьар киһи истэр. Хор, адьас үтүө быһыы-майгы диэн мэлийбит дьонноро, Хоохунча бэйэтэ бэһис ойоҕор олорор, оннук киһи иэдээннээх дууса. Хата ол бэсиһэ аньыыта туолан буолуо, баһылык үһү. Оннук курдук этэллэр. Хайа, Аайы дьахталлар киниэхэ умса түһэн иһиэхтэрэ. Биир дьэ көстүбүт, дьон бары куттанар дьахтардара. Ол күтүр истиэ диэн куттанабын, миигин билиҥҥэ диэри булчут оҥостоору гынар. Иним эрэйдээх өлүөҕүттэн киниэхэ чугаһаабатаҕым, билигин да барыам суоҕа. Кинилэр мин ураһам таһынан ааспаталлар сөп этэ. Ол иһин этэбин, ханнык эмэ ыраас сэбэрэлээх булчут-алчыт уолу булларгын, оннуктар бааллар ээ, санааҥ охсуллар буоллаҕына, биһиги иэдээҥҥэ киириэхпит. Ньургуна икки чүмэчини уматан оҕонньор таһыгар аҕалан уурда, кырсаны туппахтаата имэрийэн көрдө. «Аҕакаа, эн олус куттаныма, мин бэйэм кинээс уруулаахпын, мин эһэм уонна ааттаах кинээс Байбааскы бииргэ төрөөбүттэр, онон кинилэр миигин хайдах да күүстэринэн ылбаттар. Мин ол эн сөбүлээбэт дьоҥҥун аттыбынан да аһарбаппын, кинилэри кытта кэпсэтиэм, төрүт барыам суоҕа. Мин таптыыр киһилээхпин, кини булан кэлиэҕэ, күүтүөххэ аҕакка. Буокай оҕонньор кыыс кэтэҕин имэрийбэхтээтэ уонна быһыта кыыс кэтэҕин имэрийбэхтээтэ уонна быһыта симмэхтээтэ, хараҕын уута түһэ сыста быһыылаах. Көҥүлүҥ кукаам, көҥүлүҥ хаһан эрэ тэҥ кэлиэ, инньэ диэбитэ киһи үтүөтэ нуучча барахсан. Кини чахчы билэр, онон дьэ хайаан да үтүө олох кэлиэҕэ, сыысхаллааҕы этиэ суоҕа ол киһи. Кыыс хотун сэргэхсийэн хаалла, ити кырдьаҕас этэр тыла кини сүрэҕин үөрдэр. Баҕа санаа киһи барыта туохха эрэ дьулуһар, оттон ити буокай мэлдьи тус бэйэтин эрэ буолбакка, бар дьоҥҥо хаһан эрэ баар буолуохтаах дьол туһунан олус үчүгэй ыралаах буолааччы. Ол тугун кыыс соччо билбэт да үчүгэй өттүнэн өйдөөн кэбиһэр. Итинник ону-маны эргитэ санаан оҕонньортон ыйытаары олордоҕуна ураһа аана тэлэллэ түстэ. Аҕаа, тыал бэргээбит, Чуура эмискэ ойон киирдэ. Ыттарбын хаар көммүт, оо, дьэ накаас буолбут. Саҥарба доҕоор, бу эн саҥа киһи буолбатаххын ээ. Эн төрүөххүттэн тыал баар, буурҕа түһэр, кырсабыт ситэ илик. Ньургууна, эн саҕа оҥосто эн саҕа оҥостоо инигин сыанаҕа ылбаттара буолуо дии-дии оҕонньор кырсатыгар саба түһэн сүлэн оргууй хайытан барда. Уҥуоҕа кытта хамсыырга дылы оннук толлор тириини алдьатарыттан сэрэнэр. Ким ханна баарынан буолар. Ньургунаа сүлэри сатыы үөрэннэргин дьоллонуо этибит кытаатан кыһан, бу биһи курдуктар тыыннаах буоларбыт хамсыырбытыттан тугу эмэ эбии буларбытыттан эбээт. Мин дьон үтүөтүн манныктан умнубаппын. Арай биирдэ атыыһыттар кэлэн эрдэхтэринэ мин туран кыстыыр сирдэригэр элээрдэн тиийдим, эдэрбин, кынаттаах кыыл курдукпун, бэртээхэй табалаахпын, аһаан-сиэн атыыһыкка арыгылаан баран тиэтэйдим, дьон түүлээҕин илдьэллэригэр илдьит буоллум. Онон хараҥа да буоллун, мин туран холуочук киһи ойутан хааллым, диэн сэһэргээн барда. Кини тас Хас төгүл өлө сыспыта буолуой бу кытаанах тыыннаах сиргэ. Онтон эрэ ити биир түбэлтэни үчүгэйдик саныыр быһыылаах, киһи үтүөтүн, өҥөтүн. Табалара ыран, быстан сытан кэбиспиттэрин кэннэ ханна да барарын билбэккэ мээнэ хайа эҥэринэн хаама сатаабыт. Бэйэтэ тарыҥҥа түһэн, таҥаһа саба ибили ытыйбыта дороччу тоҥон хаалбыт. Талах сыыһын булан уот оттунаары гыммыта ханна да суох, халыҥ хаар саба түһэн, кэбиспит. Арай халыҥ хаарга сыылла сылдьан төбөтүнэн булчут үүтээнин анныгар ааныгар тиийэн анньылла түһэн санаата арыый дьэгдьийэр. Хабыс хараҥа ханна да мас баара биллибэт, кытаахтыы сатаабыта муус хаар буолар. Хаалбыт үүтээн эбит. Киниэхэ уот ылар наада. Атыыһыттан атыыласпыт испиискэтэ умайбаат ньылбыһытыйан хаалбыт. Онон өлөр күн ситирээн тиийэн кэлбит Эдэр сааһын таптыыр үчүгэйкээн дьахтарын саныыр, кинини аһынар уонна онтон атын туох да суох үлүйэн илэй-балай буолан истэҕинэ ханна эрэ кыракый уот кыламнаан барбыт. Ол уоту эккирэтэн кини сыыллар, харбыалыыр, тута сатыыр да туттарбат, атыыһыттан ылбыт аһа-таҥаһа сыарҕатыгар хаалар, онно кыайан эргиллибэт. Быарынан сыылла иһиллэн туох эрэ кырыылаахха илиитин таарыйбыт, онно олус үөрэр. Хайдах эрэ көрдөөбүтэ бүтүн олоҕо онно быыкайкааҥҥа түмүллэн хаалбытын курдук кыһанан, тоҥон хаалбыт илиитэ табах таба туппакка тииһинэн түһэн туомтуу тарпыт быаны тирбэҕэни сүөрэ охсор, саппыйаҕа чокуур уонна мас кыһыыра угуллубут эбит. Ол үүтээҥҥэ бултуу сылдьан хонор киһи бэлэмнээн хаалларбыт. Хоту сир үтүө киһитэ биллибэт хаһан да көрбөтөх доҕоругар эмиэ кини бэйэтин курдук тоҥор уонна быстаран хаалар киһиэхэ анаан бэлэмнээбит эбит. Булчут үлэһит Киһиттэн ордук үтүө санаалаах ким да суох. Кини кими да атаҕастаабат, ол баар ыраас киһи, дии олордо Буокай оҕонньор. Ньургууна, эн бу дойду үлэтин-хамнаһын биллэргин сөп этэ. Кырсаны манна эр дьон бултууллар, дьахталлар күнүс ким да суоҕар олус ууһумсуйан, чуумпуран олорон кырсаны сүлэллэр эбит. Оттон кыыс хотун ону сатаабат, быһыыта хаһан да санаата хотуо суох. Буокай оҕонньор хара көлөһүнэ, ону кини быыкаатык да быһаҕынан. Отойон кэбистэҕинэ иэдээнэ бэрт, чугаһаан оҕонньор быһыччата хайа диэки хамсыырын одууласта: «Аҕаккаа, мин доҕотторум үлэһит дьон, ити баайдары билэбин. Оннук Чуурай, эн эдьиийгэр барытын этэр буол, кини билбэт». Кыыс хотун саҥата суох олордо, кини тугу да билбэтиттэн сатаабатыттан мунчаарар, бу үтүө санаалаах дьоҥҥо тугунан эмэ көмө буолуох тустаах, кини туһата быыкайкаан иистэрин иистэнэр. Билигин дойду дьоно кэлбэттэр дуу, кыыс ыйытта. Эчи һуох, туох ааттаах аньыыта кэлиэ буоллаҕай, сайын эрэ туус балыкка уонна оттон кырсаны атыылаһааччылар устан кэлэллэр. Кыһынын ыраах баран сорохтор быстарбыттар, хойутаабыттар, кыстыыллар да син кураанах буолаллар, табаардара астара бүтэн хаалар. Былыр биһиги манан субу биһиги сылдьар сирбитинэн Дьааҥыга атыыһыттар ындыыларын көтөҕөрбүт, онон көй дьон элбэх буолан айанныырбыт оо ыраах сир. Билигин мин санаатахпына санаам тиийбэт, оччоҕо кытыгырас эдэр буолан эрэ уонна туох кэлиэй, манна туох да тиийбэт кэлбэт сирэ. Ньургууна төбөтүн хоҥкутан олорон оҕонньор бэркэ сэрэнэн быһаҕын биитин кырсаҕа таарыйарын көрдө уонна илиитин уунна. Аҕаккаа, аҕал эрэ мин сөлүүм диэн эттэ. Чэ эрэ, туох буолуой, бэйэтэ да Чуурай Чуурай сүллүн, эн эмиэ көр, айдаарымаҥ, аны баҕар мин оҕом манна чугас дьиэ тэринэрэ тиийэн кэлиэ, күн сиригэр туох суоҕуй? Ньургун оргууй аҕай илиитин хамсатан кырсаны сүлэн быыкаатык сыҕарытан истэ. Кини саҥарбат, манна бороҥ уруһаҕа олорор да, өйө-санаата төрөөбүт кыталыктааҕар бара турар. Кини муҥ саатар биир эмэ хонукка тиийэн сылдьан ааһар буоллаҕа дуу? Буокай оҕонньор таҥара санаалаах, аһынара, ахтылҕанын билэрэ ама ким тэҥнэһиэй? Ол эрээри кинилэр төһө да үтүө сүрэхтээхтэрин иһин дойдутун сирин ахтара барыан баҕарара күүһүрэн иһэр. Ахсыс. Ааныс, Ааныс диэн киһи саҥата ыҥырарга дылы гынна да, кыыс аахайбата атын соруйан баран кэннин хайыста, кулуһуннаах күөҕүнэн көрбүт халтаҥ муһунан тоҥон сытар. Билигин үрдүнэн сылдьыбаттар, оҕолор эрэ хатыыскалыыллар. Аттаах дьон туоруу илик. Хаар быйыл түһэн баран ууллан хаалла дьикти күһүн. Сытыы чыпчаххайынан быһыта охсордуу тыал үрэр. Ол тыал мас-от төрдүгэр иҥэн хаалбыт аппаларга сытар хаартан кэлэр быһыылаах. Тымныы хаара суох да киһи сирэйин быһыта салаамахтаан ылар. Кыыс тиэтэйэр, Мииккэ оҕонньордоохтон эргиллэн иһэр. Аны аттанан сылдьар киһи манна аны аттанан сылдьар киһи манна ким да суох. Хобороос дьиэтиттэн тахсыбат, мэлдьи араас наадаҕа сурукка ааныс барара кэлэрэ элбээн эрэр. Кыыс онтон үөрэр. Кини дьону кытта кэпсэтэн, сэргэхсийэн кэллэҕинэ төһөлөөх да ыар үлэтэ арыый чэпчээбиккэ дылы буолар. Һыт, туох ааттаах бэдьэҥэлээн хааллыҥ, аны түөһүҥ быата төлө барбыт дуу, Ааныс көлөһө сыарҕатыттан ойон түстэ уонна тэбинэ-тэбинэ быаны тардыалаата да кыайбата, хайдах да холбоспот буолан хаалбыт. Эчи эрэйин күтүрдэр киһилии да ат сэптээх буоллахтара дуу диэн баллыгырыы турдаҕына санныттан киһи тайанна. Бэй, һэ, эргиллэ түс. Нохоо, ыл, маны тардан кул эрэ, эр киһи дуома, Ааныс күллэ. Сүрэҕэлдьээн аны тугу да үлэлээбэт буоллуҥ дуу? Кыыс дьиҥэр Бүөккэ манна баарыттан олус үөрдэ. Бүөккэ хара суппун сонноох уонна хоттуустаах, ыгдаччы тоҥмут быһыылаах, уоһа кып-кыһыл кулгааҕа үрүҥ буолбут. Умса көрөн саҥата суох турда, кыыс уолу көрбөтөҕө өр буолла. Кини кытылга ол киэһэ киирэн баран сүтэн хаалбыт сурахтааҕа, онто ыла Хобороос дьиэтигэр үктэнэ илик. Ол да буоллар кини аата умнуллубат, бурдук, от уонна ампаар умайталаабыта барыта киниэхэ түһэриллэр. Ханна эрэ баран күрээн хаалбыт курдук эппиттэрэ. Кыыс доҕотторо бары суохтар, кини үөрдэ, Бүөккэ баар эбит. Кыһын буолла, Ньургууна эмиэ кэлиэх тустаах. Кини дьүөгэтин, баар эрэ араҥаччылыыр киһитин букатыннаахтык сүтэрбит курдук хаһан да санаабат. Кини ханна эрэ баран куотан хаалбытын булбат курдуктар. Ол иһин уол кэлбититтэн олус долгуйда. «Бүөккэ, эн бу бааргын, ээ? Бүөккэ, эн тоҥмуккун быһыылаах, ычча да, Тугуҥ эмиэ торҕо соной, саҕынньахта кэт, ычча, куобах истээх сонун ханна барбытай, кулгааҕыҥ түһэрэ буолбут кыыс уолу өрө көрөр күлэр. Хантан көһүннүҥ, тыыннаах эбиккин дии аны. Ааныс, Ааныс, оо дьэ бэркэ да түбэһэ кэлбиппин. Бу хантан иһэҕин, үчүгэй да буолбуккун уойан хаалбыккын дии кырасыабай. Эн эрэ хааллыҥ дуо? Бүөккэ ат түөһүн быатын тутан турда. Оннук-оннук, мин уонна эн, чэ ону маны лахсыйа ыйа турума хата ити быаны күүскэ тарт быстан хаалбыт дуу. Арааһа дьиэҕэ тиэрдиэ суох көлөө. Ардьаалы кыыс күлэ турда. Бүөккэ, мин эйигинэ суох диэн Бүөккэ тугу эрэ этиэх курдук турар, хараҕа олус сытыы хайдах эрэ эрэ тиэтэйэргэ дылы. Кини дьиҥэр тоҥмотох быһыылаах, туохтан эрэ хата олус ыгылыйар дуу. Кыыс дьулайда, ит арааһа этэллэрэ кини өйүгэр көтөн түстэ Мииккэ оҕонньор өйдөрө суохтар сатаан охсуспаттар, уоттаан тугу ситиһиэхтэрэй диэбитин санаата. Уол өйө суох буолан муҥу көрө сырыттаҕа, ити илиитин илиитинэн кылааттаах сэлиэһинэйгэ уоту анньан кэбистэҕэ. Барыта олус дьикти уонна сүрдээх суостаах суол буолан иһэр. Эн, Бүөккээ, кыыс быһаччы ыйытан иһэн тохтоотоххо, ханнык да киһиттэн куһаҕаны оҥорбутун хайдах уун-утары ыйытыаҥый тыла тахсыбата. Уол санна кэтирээбиккэ улааппыкка дылы күлүктээхтик көстөр буолбут. Лаҥкы оҕонньор курдук толоос буолбатах киниттэн атын кыра уҥуохтаах эрээри толору эттээх-сииннээх ситэн эрэр уол. Бүөккэ кыыһы одуулаһар уонна тугу да саҥарбат, түөс быатын туппутунан киниэхэ ыкса кэллэ. «Эн аны Хоборооско үлэлээбэккин дуу?» «Суох, кинилэр миэхэ ээ, миэхэ буолуо дуо? Дьоҥҥо үлэлиэхтэрэ, ити урдустар бука бары истэҕин дуо? Оннук буолуо, саманнык» уол илиитин холбуу тутан баран түҥнэри эргиттэ. «Маннык олох ууларыйыаҕа мин истэбин, билэбин, сүрэҕим таайар бу курдук. Эн үчүгэйкээн кыыс ыал хамначчыта буолан сылдьыаҥ суоҕа. Ити олус сааттаах суол, сааттаах диэн иҥсэлээхтик ис-иһиттэн абаран эттэ. Ааныс чугурус гынна уонна үүтүкчү түһэрэн сааттаах диэн кэбистэ. Ол, ол мин тугум кэлиэй, тулаайахпын буолбат дуо? Миэхэ эн дьонун курдук да быстарыктар бааллара буоллар, киниэхэ киирэн тоҕо симиллиэм этэй? Дьэ, этэрэ мин Ханна барыах тустаахпыный? Эһиги Баһылайдыын иккиэн күлүөрэ оҥостоҕут. Кини буоллар куоракка барыаххын сөп диэбитэ. Ол туохпунан куораттыыбын? Онно мин ийэм, аҕам уруулара суохтар, син биир буолуо. Ол кэриэтэ биир. Ол кэриэтэ Итии дьиэлээх, астаах сиргэ хайа да сорук көрүүм син биир. Мин хамначчыппын эн сааҥа көрдүҥ дуу тугуй? Ол-бу буолаҥҥын ол эн хата баран хаалбыккын дии. Дьонуҥ быйыл тугунан кыстыылларый ити? Ааныс кыыһыран барда. Үлэ саата суох, таҥара үлэни таптыыр үһү. Уонна хобороос арыый сымна буолла. Сымныаҕа, сымнатыахпыт, кини олус ыар буруйдаах, ону эн билбэккин, сэрэйбэккин дуо? Дьүөгэҕин баар эрэ үчүгэй кыыспытын кини ууга тимиртэ быһыылаах уонна ханна баран хаалыай? Тыый даа, туох-туох диирин Ааныс уолга ойон кэллэ. Эн, эн ити хайдах? Ааныс уҥуоҕа кытта хамсаата уонна ити уол эппит тылын истиэн дьулайан Хамсаатым уонна ити үтүлүктээх илиитинэн кулгааҕын сабы тутта оҕуста. Кыыс хотун ханна эрэ куоппут, уҥуор туораабатах дьон бары билэллэр, кини баар буолуо. Ааныс олус абарда уонна куттанна. Кини Хобороостон араастаан ыйыта сатыыр. Онуоха хайдах эрэ халбаҥныыр, чахчы өлбүтүн кыайан эппэт курдук буолан иһэр. Бастаан эрэ айдаарбыта уонна билигин бүтэйдии санааргыыр. Онон кыыс хотун ханна эрэ баар уонна уонна кэлэн баай үллэстэр кутталлаах курдук саныыр. Саҥа болуот оҥорбуттара сүтэн хаалбыт этэ, эрдиитэ кытта суоҕа. Онон ханна эмэ тиксиэн сөп. Ол хайа эмэ улууска тиийбитин кистииллэрэ буолуо диир санаалаах. Кэлиэҕэ, эн кэллиҥ дии, Ааныс оргууй эттэ. Иккиэн утарыта көрсөн саҥата суох тураллар. Бүөккэ уол эмиэ оннук санаалааҕа буолуо. Кыыс хотун манна төрөөбүт сиригэр Кыталыктаахха баар буоларыгар уруккутун курдук күлэ-үөрэ сылдьарыгар Василий Макарович уонна кини атыннык быһааран сылдьаллар. Ити дьахтар күнүүлээн суох гыммыта буолуо диэн. Ол иһин киниттэн иэстэһэр хайаан да ситиһэр өйдөөх Өйдөөхтөр суутунан-сокуонунан тугу да ситиспэтилэр, Хобороос куотан истэ, улууска тиийэн сабыллан хаалар. Арай арахсар дьыалатын түргэнник быһаардылар уонна суох. Улуус да тойотторо Василий Макаровичтан босхолоно түһүөхтэрин баҕарбыттар быһыылаах. Ааныс, эн тугу да билбэккин. Мин эмиэ урут өйдөөбөт этим. Ити баайдар, кинээстэр аймах, ынырык дьон. Тугу баҕарар оҥоруохтара. Хобороос санаатыгар кыыс хотун буруйа суох дуо? Буруйдаах, ол иһин кини бэйэтэ дьүүллүүр. Эйиэхэ олус быардыйбыт сэрэнэ сырыт. Кутталлаах буолуону этээри кэллим. Кэһии ыытыам уонна хаһан да умнуом суоҕа. Үчүгэйдик сырыттахпына үөрэ-көтө өйдүү сылдьыам, таптыы сылдьыам. Уол кыыһы кууста уонна сирэйин өҥөйөн көрө-көрө, «Оттон өлөр да күн кэллэҕинэ эйигин ыҥырыам, мин ыраах барабын». «Тыый да, ол ханна?» «Биллибэт, ыраах. Манна миигин туох Дииллэрин иһиттиҥ ини, мин Манчаары Баһылай курдук буолуохпун баҕарбытым да, ол сатаммат, сыыспытым, таппытым элбэх буолуо. Оннук уол тоҕо эрэ санаарҕаабыт, кини арааһа бэйэтин улаханнык сэмэлэммит. Чэ туох буолуой, кинилэр биһигини уон төгүл куттууллар, баарбытын биллэриэх тустаахпыт, ол иһин мин Бүөккээн, итинник алдьархайдары оҥортоотуҥ дуо? Кыыс уол илиититтэн төлө көттө. Кини санаатыгар хайда эрэ Бүөккэ бэйэтэ бүтүннүү уот буолан хаалбыкка дылы. Сэрэн, кинилэр эйигин түбэһиннэриэхтэрэ, сиэхтэрэ диибин. Сүрүкэтинньии, эн уоту ыыттыҥ, уматтыҥ дуо? Ол мин сирим мин диэки буоллар миэнэ диэм этэ, оттон билигин кыталыктаах мин диэки хайыспакка турар. Аҕабар, эһэбэр да оннук этэ. Миигин сир-дойду аһыйыа дии санаабаппын. Сир-дойду дьоллоохторо эрэ дьоллуур Оннук сир бу кыталыктаах. Кыыс хотун кыталыктааҕы барытын баһылыыр сурахтаммыта сымыйа. Кини син биир баһылыыр кыаҕа суох. Атыттар киэннэрэ. Кини дьадаҥы киһи оҕото. Син биһиги курдук этэ. Онон биһиэхэ дьол туһаайбат буоллун да, хайдах баҕарар сылдьарбыт сөп. Онно мин барар да сирбэр Син биир баһылыктар, тойоттор эрэ бастыҥнар. Биһиги син биир аллара буолуохпут. Ол туох туһуттан? Ааныс. Ааныс ити уол этэр тылын үксүн өйдөөн истибэт, кини дьиҥнээх хаан уруутун курдук аһынар, кини суоҕа, бокуой суоҕа, кыыс хотун мэлийбитэ Ааныскаҕа олус ыар, биир кэм соҕотоҕун сылдьар. Бүөккэни кытта уруккуттан доҕордуу этилэр, күндүтүк саныыра, үйэ-саас тухары бииргэ олоруохтара, биир ыал буолуохтара дуо? Кини тоҕо оччоҕо куотар, тоҕо барарый? Сатаан санаабат. Эмиэ кыыс хотун курдук ханна да суох буолан бараары гыннаҕа дуу. Кыыс ыгылыйан барда, кини Бүөккэни көнө ыраас уолчааны таптыыр, ол тапталтан аны курутуйар-хомойор кэмэ кэллэ дуо? Ааттаһабын манна, хайдах эмэ, кэбис, ааны сытаама, мин эйигин сөбүлүүбүн, дьадаҥы да киһи сүрэхтээх, мин эйигин хаһан да умнуом суоҕа. Киһи туһугар атын дьон байаларыгар эдэр сааспытын биэрэбит. Мин эйигин биирдэ да умнуом суоҕа, ханна баҕарар Ааныс. Манна эйигин эрэ ахтыам уонна суох. Ааныс эйиэхэ этээри кэллим ытаама. Эн миигин модьу-таҕа күүстээх кыыс күүскэр көтөҕүллэн ытаабакка атаарыах тустааххын. Баҕар дьол баар буоллаҕына мин үөрүүнэн-көтүүнэн эргийэн кэлиэм, ол суоҕар, диэн баран уол күллэ. Ааныс мин эн ытаабыккын хаһан да көрбөтөҕүм. Тоҕо ытыыгын? Биһи харах уутунан тугу да кыайбатахпыт. Аҕаларбыт ытаабыттара, эбэлэрбит ытаабыттар, бары ытыыллара. Суох, оннук буолбатын, мин эргиллиэм. Таптыыр кыыһым дьолугар да мин ааттаах сырыыны сылдьыам. Ааныс, аны биһиги кыракый тулаайах оҕолор буолбатахпыт, сааспыт ааста, өйдөөн көр, эйигин ким да атаахтаппат, аһыммат. Ааныс, чэ, ытаама, күл-үөр, мин дьолу булуом, хайаан да оннук, Бүөккэ кыыс кулгааҕар эрчимнээхтик этэ турда. Кини атын буолбут хас тыынар тыына кытта баайдарга өстүйүүтүн абатын сататын этэргэ, туоһулуурга дылы. Дьоҥҥун, кырдьаҕастаргын хайдах Ааныс ыйытта. Кэбис Ааныс, эн кинилэргэ сыстыма, оннугар хаалларда диэри гынаҕын дуо? Суох, суох, сыыһа өйдөөмө, эйигин олус аһынабын. Эн эдэргин, кинилэр эрэйдэрин эрэй оҥосто сылдьаайаҕын, хата мин кэлэрбэр сүрдээх үчүгэйдик көстөөр. Санааргыы саныы сылдьыма, ордук тупсан тоһуйуоҥ. Мин эмиэ Бүөккэ мичээрдиир: «Санаарҕаама, дьүдэйэн хаалыаҥ, көрөн олус күүскүн эспэккэ үлэлээ, Хобороос хараҕа туолуо суоҕа, чэ итинник, мин таптыыр кыыспын Ааныс ханна даҕаны, хайа да бэйэлээх хатастаһыам суоҕа, сүрэхпэр мэлдьи эн баар буолуоҥ, ол туһунан андаҕайабын» Кыыһы кууһан ылан уураата: «Бэйи бу Бүөккэ, туох буоллуҥ?» диэтэ Ааныс, «Эн барыма, манна хайдах эмэ мин соҕотоҕун алдьархай мин соҕотоҕум алдьархай Бүөккэ барыма барыам Баһылай ханнаный кини кэлэр дуо суох кыыс хотун кэлиэ дуо биллибэт эн кинини кытта барсаан дуо Баһылай ханна тиийэр оннук үтүө киһи бииргэ сылдьаары Кэнникитэ биллибэт, Ааныс мин аҕыйах сылынан эргиллэн кэлиэм, эн манна эн маннык сырыт, эн миигин сөбүлүүгүн дуо, эн диэки Ааныс эмиэ ытаан барда, кини олус үөрдэ да, ону кытта тэҥҥэ сүрдээхтик хомойдо, туох эрэ кэрэни, саҥаны үчүгэйи булан баран мүччү тутан кэбиспит оҕо курдук. Өйө-санаата кылгаан, ытыыртан атыны билбэт буолан хаалла, кини элбэҕи этиэ этэ, Атын дьону кытта көннөрү кэпсэтиигэ харса хабаана суох этэ. Бүөккэ уолу хас сүүстэ муннукка хаайбыта оттон дьэ кэлэн кырдьыктаах кэпсэтиигэ тугу да булан эппэтэ, дөйөн хаалбыт курдук турда. Мин аҕабар эппитим ыраатта, кини барарбын билэр. Аҕаа, мин өҥ-тот буолар буоларыгар кэлиэм, мин кэлиэм, дьоллоох буолуохпут диэн эппитим. Онуоха аҕам туран туран баран ким баарый аньыыта суох, бар диэн эппитэ. Кини сүрэҕэ билэр, тыыннаах эрэ күүттүн. Дьыл-күн уларыйыаҕа. Истэҕин дуо? Мин манна аны сатаан сылдьыбаппын, итини эрэ этимэ. Соҕуруу дойдуга ыраахтааҕы сэриитэ кыайтаран эрэр, саллааттар сааларын быраҕа-быраҕа төттөрү сүүрэллэр. Кинилэр атын олоҕу үлэһит дьон саллааттар олохторун оҥоруохтарын баҕараллар. Көҥүлү, дьолу. Бүөккэ этэр тыла күүһүрэн барда. Миэхэ Уйбаан Иванович өлбөт-сүппэт сүбэни биэриэҕэ уонна улууска үлэлии тахсыбыт дьон Чэ, ону эн билбэккин. Ааныс олус улахан долгуйда уонна куттанна. Киһи көрбөтөх улахан уот мээчигэ сонук ортотугар үҥкүүтэ, үҥкүүлээн ыла үллэн, култайан олорорун кини аан бастаан көрбүтүн санаата. Бүөккэ уол санаатын кытаанаҕа, саҥатын эрчимэ дьикти. Манна төрөөбөтөх Атын сиртэн субу эрэ кэлбиккэ дылы. Ол бурдукка кини көлөһүн эмиэ баара. Уол бурдук ыһа сылдьарын Ааныс элбэхтик көрбүтэ. Булуук тутара, бытаан оҕустары үүрэн айдаарар буолара. Кини үлэтин тоҕо харыстаабат буолан хаалбытый. Ааныс билиэн баҕарар уол ханна-ханна тиийэ сылдьыбытын, киниэхэ туох дьикти санаата киирбитин көнө, көссүө, син атын доҕоттор доҕотторун курдук уолчаан этэ. Кыыс уол сирэйин-хараҕын одуулаһар кини Туохтан ити кытаанах харса хааннаах буолан хаалбытын билиэн баҕарар. Мин эргиллиэм, күүт, доҕоччу, хайаан да, диир кини эрчимнээхтик. Биһиги эһэлэрбит аҕаларбыт көлөһүннэрэ ити баайга баар. Ону өйдөө. Биһиги эмиэ кинилэр курдук сааспыт тухары биир иэдэспитин оҕустахтарына атыммытын тоһуйан биэрэ сылдьар буолуохпут суоҕа. Үйэ атын Биһиэхэ көҥүлү, дьолу хантан ким түөһүгэр көтөҕөн аҕалан биэриэй, саха кыра дьадаҥы дьонугар биһиги бэйэбит эт илиибитинэн ылыахпыт, ону өйдөө. Ааныс, эн миигин күүт, хайаан да эргиллиэм, сылы-хонугу ааҕа сатаама, син биир кэлиэм, бигэ тылбын биэрэбин. Аҕаа, Ааныс, иһит, мин эйигин көрсөөрү этэн бараары бу кэллим уонна субу бардым. Ааныс. Бүөккэ түргэн-түргэнник эттэ. Ааныс, мин сүрэҕим кытаанах буолуоҕа, хоргуппуту, хомойбуту эргитиэхтэрэ суоҕа оннук санаатыннар. Баайдар дьон хара көлөһүнүн бачча тухары сиэбиттэрэ буоллун. Кинилэртэн өссө ситиһэн иһиэхтэрэ. Соннук Ааныс ситиһиэхпит. Ааныс ис-иһиттэн үөрдэ. Ити уол киниэхэ тыл көтөҕүө дии санаабат этэ да, туора көрбөт буолара. Оттон бу туран кини Бүөккэ уолу таптыыр олус күндүтүк саныыр эбит. Ыгылыйан барда, кини куотар эмиэ кыыс хотун курдук суох буолан хаалар. Ону санаатаҕына Ааныс сүрэҕэ аһыйталыыр. Олус курутуйар, хомойор. Бүөккэ ааттаһабын манна хайдах эмэ кыыс, уол санныары иилистэ түстэ, хаһан да ханна даҕаны ыытыам суоҕа. Бүөккэ бэйэтэ да олус долгуйар быһыылаах. Өйдөө мин билэ-көрө чорум дьонтон үөрэнэ сылдь барабын, абата бэрт, сирэ суох, ата суох, көлүнэр көлөттөн мэлийбит дьон сиртэн туох аһын булан аһыахтарай, өлгөм үүнүүнү ылыах тустаахтар. Сири ким киэргэтэр, ол сирдээх буолуох тустаах. Кыра дьадаҥы үтүө сиртэн үллэстэн ылыар диэри биһиги охсуһуохпут. Мин бассабыктары булуохпар диэри бара туруом. Мин кинилэри кытта көрсүһүөхпүн баҕарабын, Бүөккэ тиэтэйдэ. Эн атын киһиэхэ эргэ тахса да сорунума, син биир эн биһикки курдук доҕордуу үчүгэйдик санаһар киһи көстүө суоҕа. Кини эйигин эдэргэр эрэ таптыаҕа. Ол олох буолбатах. Онон биири санаан кэбис, ханнык да бэйэлээх кэлэн ыллын, хобороос ону ситиһиэҕэ, ол баҕас биллэр. Эргиллэн кэлиэм да син биир ханна да буолларгын баран былдьаан ылыам. Биэрбэт буоллахтарына уол күөмэ кэһиэҕирэн хаалла. Өйдөө Ааныс миигин, эн биһикки биир буолуохпут, эйигин үйэм тухары таптыыбын, таптыам. Ааныс оргууй аҕай хаамтаран хайдах эрэ атын атын эргитэ охсон төттөрү барыах хайалаах саарбахтык кэлэн кыра сэргэҕэ тохтоото. Кини мэйиитэ эргийэргэ дылы соһуйан хаалла. Бүөккэ уол хантан кэлбитэ биллибэт баҕар ыраахтан буолуо соһуччута бэрт. Сыарҕатыгар хамсаабакка олорбохтоото тоҕо бара сылдьыбытын сатаан өйдөөбөт. Хайдах эрэ мэй-тэй буолан хаалла, кэлбитин кэмсиннэ. Бүөккэ уолга илдьэ барарыгар эппэтэх эбит. Букатын өйө көтөн хаалбыт. Кини манна бу улахан ордууга тардыстара кимэ туга да суох. Турар бэйэтэ бу оргууй хардыылаата төбөтүн хам тутунна, Балбаара көстүбүтэ да суох буолан хаалбыт, малайан турар этэ. Саҥа-иҥэ иһиллибэт, бу дьиэ-уот барыта өлбүтү ахтар кэм курдук. Холуон, тиэтэллээх бэйэтэ бытаарда, көхсүгэр сүгэһэрдээххэ дылы Бүөккэ уол барда, аны кини суох ырааттаҕа, ыҥыыр атынан тэптэрэ турбута. Бу аан дойдуга биир эрэ таптыыр киһи, киһилии санаалаах баара эмиэ суох буоллаҕа. Балбаара хара дьиэ ааныгар төҥкөйөн турар тугу эрэ тэбиир быһыылаах, кыыс хараҕын уутун быыһынан көрдөҕүнэ, кута-мата курдук дьахтар лаппыйан көстөр, кини сүрдээх лаппайан көстөр, кини сүрдээх мөлтөх, аккыраҥ эрэйдээх. Уолум суох диэмэ, мин баарбын мин, үөгүлээбитинэн ити дьахтар эрэйдээххэ сүүрэн тиийэн, үөрдүөн санаталаата. Балбаара Лаҥкы оҕонньор иккис кэргэнэ, Бүөккэ уолу тулаайаҕы көрөн харайан итиччэ оҥорбут, кини ол туһугар үҥсэргээн аахсан ылбат, эбэтэр үтүө оҥорбутун кэпсии да барбат. Сырдык хоту сыылан бытааннык сырытта, санныттан үлэ түспэт, оттон таптаммыта хайҕаммыта суох. Кыыс чугаһаан иһэн тохтоото. Уолгут суох, барда, ыраата барда диэн этиэҕин сүрүкэтэ бэрт, Балбаара ити уола барарын төрүт билбэккэ сырыттаҕа соһуйуо, охтон түһүөн сөп курдук. Кыыс туора ойдо уонна үрүҥ дьиэҕэ киирэрдээҕин өйдөөтө, Бүөккэ ханна эрэ тиийдэ, эккирэппит киһилии санаан чугуҥнаан чугуҥнуу турдаҕына Лаҥкы оҕонньор муос холтугун туппутунан тахсан кэллэ. Ааныс оҕонньор аһынна, бу муҥнааҕы уолун ыраах бырыдьаага барарга кыһалҕаттан көҥүллээн баран сырыттаҕа, ону кимиэхэ да эппэт кытаанахтык кистиир эбит. «Һээ, кэлбиккин дии, туохтуубут, булуустан холу таһаарар үһүбүт, эн суоххун ол иһин миэхэ эттэ, сулбу тарпыт хол үһү» Лаҥкы кыыһы төбөтүн оройуттан мэлээриччи көрө-көрө үрүҥ бытыга ибигирээн ылла уонна хаама турда. Ааныс турбахтаан баран батыста. Итинник буолуох, буолуох тустааҕа. Кини кэлиэн инниттэн үлэ-сорук тоһуйан турдаҕа. Оҕонньор оргууй ааны арыйталаата уонна киирээри бакыйан эрдэҕинэ Ааныс харытыттан харбаһан сыҕарыччы тарта уонна булууска киирээри туран оҕонньору хантайан көрдө. Кини «Уолуҥ барда, кини аны суох» диэн этиэн баҕартылаата. Оҕонньор киэр хайыһан кэтит көхсө тэнийэн көһүннэ, кини кыра саҥаны истибэт. Кыыс тахсаары биир кирилиэһи өрө сүүрэн баран тохтоото, оҕонньор улахан атаҕын оргууй уурталаан, ханна эрэ бараары гыммыт курдук хардыылаан эрэр. Ити кырдьаҕас эрэйдээх киһи тугу да билбэт, ол иһин уола баран хаалбытын этээри кирилиэһи өрө сүүрэн тахсан баран кыыс көрөн турда. Арааһа, ону билигин этэр сыыһа буолуо. Бытааннык аллараа киирэн бара турда, Хобороос эппит холун көрдөөн букатын атыны туспаны, Бүөккэ туһунан саныы сылдьан харбыалаһан иһэн ыһыырынньыгы уматынна. Ол да хараҥаҕа дылы иһиттэри кэрийэ киэҥ булууска тыбыс-тымныыга аҕалыы-аҕалыы хаама сырытта. Онтон аны туохтан эрэ иҥнэн охтон түстэ, ыһыырынньыга умуллан им балай буолан хаалла. Дьиктиргээн көрбүтэ быһа эрбэммит мөкүккэй мас сытар эбит. Ол сыҕарыҥнаан биэрбит, ойон туран ыһыырынньыгы илиитигэр тутан холу көрдөөтө да, онно эт-ас элбэх булбата, булуус ойоҕоһо көҥдөй буолбут курдук харааран көһүннэ. Икки хас истиэнэ бэрэбинэлэрэ сиргэ төкүнүспүттэр, быһа эрбэммиттэр, эрбии кээбилэ сүгэ олуга ыһыллыбыт. Алдьархай дии санаата кыыс төттөрү ойон таҕыста. Оҕонньоор, булууска уоруйахтар киирбиттэр. Кимнэр диигин? Уоруйахтар, түөкүттэр, кыыс хаһыытаата уонна илиитигэр тутан тахсыбыт сүгэтин олугун оҕонньорго кыыратта. Оҕонньор ону ылан кыҥаан хараҕар даҕайан көрөн баран сиргэ бырахта. Ханан алдьаппыттарай ол тугу? Ээс дии-дии булууһу эргийэ хаамтаан паар туох да буолбатах, ханан да суол-иис суох эбит, төттөрү кэлэн баран кыыһы санныттан анньалаата. Таһаар Ааныс, аһыахпыт дии, туох да суох. Алдьаппыттар, эй айдаарыма бүтүн. Иккиэн итинник мөккүһэ турдулар. Оҕонньор булуус аһыллар кэмэ буолбутун эттэ, ону Хобороос астарбат. Кыһын арыы эт барыта куоракка эргитиллэ барбытын эрэ кэннэ биирдэ аһар идэлээх. Ити ампаар мэлдьи улахан күлүүһүнэн хатанар. Элбэх киһи киирбэт, астаһааччылар эрэ киирэллэр. Оҕонньордоох кыыс булуус ампаарын ааныгар айдаара туралларын көрөн Хобороос сулбуйан таҕыста, саҕынньаҕын саба ууруммут, даллайбытынан көтөн эрэр курдук сараһыйан кэллэ. Туох буоллугут? Булуус туохтаабыт алдьаммыт диир, ол сымыйа алҕас саҥарда ээ, бүтүн, ону мөккүһэбит, бу турабыт диэн лаҥкыы быһаарда. Ааныс хараҕа хараҥара түстэ, кини алҕас эппитин кэмсиннэ. Итини көрөн баран көрбөтөҕө буолуох этэ. Ол Бүөккэ уол манна чугас баар, өссө ыраата илик буолуо. Кыыс сирэйэ итийбэхтээтэ, тугу да булан эппэтэ. Ити эмиэ Бүөккэ кинини таптыыр киһи алдьаттаҕа. Кыыс олус кыбыһынна уонна лаҥкыы оҕонньору кынчарыйталаата. Оҕонньор ымыр да гыммат. Оргууй даллайан икки илиитин икки аҥы ыһыктан баран, Хобороос кэнниттэн кирилиэһинэн түһэн бакыҥныы турда. Ааныс икки чэчэгэйгэ чэчэгэйэ тэбиэлиирэ бэрдиттэн ыга туттан хамсаабакка турда. Дьэддиэ, бу тоҕо аймаластыгыт икки киирэн хамсаабакка турда. Дьэ диэ, бу тоҕо аймаластыгыт Микки оҕонньор оргууй аҕай ньэлбиҥнээн тиийэн кэллэ. Онно тугу эрэ алдьаппыттар, ээ уорбуттар дуу, мас бөҕө сууллубут ээ быһа эрбээбиттэр. Дьэ, буолуо этэ, Микки оҕонньор эмиэ кирилиэс устун сыыдамнык хааман түһэ турда. Ааныс ампаар ааныгар сүүрбэхтээтэ ханна да барыан тугу да гыныан булбат. Боккуой эмээхсин тиһэх тыыныгар сытан хаантан хаста Хас эрэ арсыын уонна бэрэбинэ диэбитин өйдөөтүм, ойон кэлэн кирилиэс устун таҥнары сүүрэн түстэ, лаҥкы ыһырыынньыгы тутан даллайан турар хараҕын быһыта симмэхтиир Хобороос чабычахтаах арыылар үрдүлэринэн ойуулуур булуус ытыыһа көҥнөн хаалбыт сирин икки илиитинэн сабыта харбыалыы сылдьар уонна бокуойа суох кыламмахтыыр хараххытыын чээкэй уулаатын тарбаххыт Тарбаххыт тартыын Лаҥкы оҕонньор хаһан да тута өйдүү охсооччута суох манна бу булуус иһигэр туох иэдээнэ тахсыбытын билбэккэ тэпсэҥнии турар. Оттон Миккэ Хобороос кэнниттэн ньылбыйан тиийэн тимир кур курдугу субуйа тарта. Бу тимиринэн ыга тардыллан үйэҕэ да көстүбэт, ким да ааттаах көрбөт гына кылаат кистэммит. Ол Хобороос аҕата Байбааскы кинээс баттаамалаах баайа. Ону кэбирэхтик тоҕо тардар илии көстүбүт, ханна саһан сытарын билбит-көрбүт баар буолбут эбит. Оо, оҥоһуу да эбит дьэ диэ диэн саҥаллайда Мииккэ чахчы сөхпүт быһыынан. Онно тимир дьааһык баара тэлэллэн хаалбыт күлүөһэ үөһэ хаппаҕар ыйанан турар Хобороос таба туппат буола-буола үс буор көһүйэлэрин ылаттаата мууска үлтү кыыратан истэ. Ээ, итиннэ кини туох сах баарай лаҥкы ыйыта сатаата да хаһыыттан, үөгүүттэн атын истибэтэ, истибэтэ. Чугаһаан ыһыырынньыгы көрдөрдө, туох да суох арай биир хап-хара кыракый көһүйэ төкүнүйэн сытарын Хобороос харбаан ылла. Дьааһык иһин имэрийтэлээтэ туох да суох. Көһүйэтин кууспутунан эргилиннэ уонна чабычахтаах арыыларын үрдүгэр охтон ньалбас гына түстэ. Дьон соһуйан хаалан сирэй-сирэйдэрин көрсөллөр. Лаҥкы оҕонньор улахан уоһа тардыалыыр, бытыга хамсыыр мииккэ өрө тыыныталыыр. Барыта бэйэтиттэн буолла. Ылыҥ, таһаарыҥ, чэ даа, Ааныс Хоборооску ойон тиийдэ. Ычча даа, манна хайдах сытыай, чэй, кыыс сирэйэ уокка баттаабыт курдук итийбэхтиир кини олус ыгылыйда. Дьааһыгар укпакка туох үөдэни манна хаһааммытай? Лаҥкыы муннун анныгар кыҥсырыйа кыҥсыйара иһиллэр. Саҥарба доҕоор, көмүс, Байбааскы кинээс баттаамата барбыт буолбат дуо, сиргэ көмөллөрө ити баар. Микка ыһыытыы-хаһыытыы ытыы сытар хоборооһу хонноҕун анныттан ылан өрө тарпахтаата. Чэй, хааман ис, көмүһүҥ бар дьон көлөһүнэ, атын илиигэ көһөн хаалбыт, онон аны чэпчиир инигин киһи эрэ курдук соруммугум оо халлаантан хара тыын түһэн сиэтэ бу туох ааттаах дьөлө имнэнэн сорбуун Хата инньэ диэ барытыгар бэйэҥ, Байбааска обургу ол эйиэхэ тоҕо сытыарыай бэйэтэ кэлэн ылла буолуо, Мииккэ син биир уруккутун курдук Хоборооско хатааннаах хатааннаахтык саҥарталаан истэ: «Аньыыҥ-буруйуҥ ити, Байбааскы дээ, лаҥкыны Лаҥкы оҕонньор соһуйан кэдэрис гынан баран дьүккэтинэн көрдө. Байбааскы аатын да ааттаабат оннук куттаммыт саллыбыт тойон этэ. Аны ол өлбүтэ өр буолан баран кэлэн Боччуктаах көмүстэрин хомуйа сылдьар буоллаҕына ынырыга бэртии ини. Ол киниэнэ дуо, көмүс дуо, сүппүт дуо, ыллахтара, уоруйахтар буолуо. Лаҥкыы халыҥ оройугар көмүс сүппүтэ дьэ өтөн киирдэ, соһуйан төттөрү ойон тиийэн дьааһыгы ыһыырынньыгынан сырдатан муннугун ханныгын барытын көрдө, дьөрү биир да кирбиинньик Кирибиинньик хаалбатах, сир көмүһүттэн кыырпах даҕаны, сиргэ силлээн баран улахан дьахтары кыайбакка соһо былаан кирилиэһинэн таһааран эрэр дьоҥҥо тиийэн көмөлөспүтүнэн барда. Хоборооһу көхсүттэн бокуойа суох анньыалаата, ампаарга үктэнэн истэҕинэ Хобороос илиититтэн кыракый буор боччук сиргэ төкүнүйбүтүн Лаҥкы лап гына хабан ылла, иһин өҥөйөн көрдө, сытырҕалаата да туох да суох кубус-кураанах иһит эбит. Төһөлөөх өр итиннэ сир иһигэр турда буолла, ол тухары түүнүк да ылбатах. «Һоо, ыраастык салаан барар эбиттэр ээ» диэн сөҕөн саҥаллайа турда Лаҥкы оҕонньор. Хобороос таһырдьа тахсаат таҥас курдук талбааран хаалла. Улам намтаан дьон илиититтэн мүччү түһэн барда, кинини ампаар таһыгар сытыаран кэбистилэр. Дьэ диэтинник буолар, киһи киэнэ иҥмэт, аҕатын баайыттан бэйэтин кэнчээритин кыыс хотуну көҥөөбүтэ, ол эһи ити этэҕит эриттэн буолуо диэн ол эрэ үһү дуо? Суох, кини саамай улахан куттала Ньургууну киниттэн баай үллэстиэхтээҕэ этэ, ону баҕас мин сүрэҕим таайара дии турда Мииккэ оҕонньор. Кыыс хотун бу дьахтартан 10 бүк ордук буолуо этэ, өйө-санаата суобаһа, кини эргиллиэҕэ бу маннык буолбуккун көрөн сиргэннэр үчүгэй этэ. Оттон ити аньыылаах-харалаах көммүт, хатаабыт ахан көмүһүҥ бэйэтэ тахсан баран хаалбыт буолбат дуо? Долгун ити бэйэлээх дьолгун ити бэйэлээх олоххун бэйэҥ тоҕу туппутуҥ барытыгар буруйдаах бэйэҥ билигин аан дойду киһитигэр барытыгар түһэриэххит суох оннук буолбатах барыта бэйэҥ буруйуҥ ону мас курдук санаа Дьон барахсаттар сордоммут муҥнаммыт харахтарын уута эһиэхэ көмүс кылаат буолбута. Ол көлөһүн сиргэ иҥэн сыппат, тахсар, мэлдьи да итинник буола туруоҕа, кэм кэлиэ. Тохсус. Аҕаа, тыһыынча сылынан ырааҕыын диэн Чуурай саҥата айдаара түспүтүгэр кыыс хотун уһугунна. Буокай оҕонньор ураһатын уотун таһыгар талах обоччотугар табах тардан олорбохтуу олорор күлүм аллайда. Муҥ сатаатар ыччат, саҥа дьон саҥалыы олох олоруохтара, дьол кэлиэҕэ оннук диэн баран өрө тыынна. Баар тииһилэҥнээх буолуо, умулла турар обоччотугар кыһыл чоҕу сөмүйэтин төбөтүнэн ылан даҕайда. Дьэ диэ, олох дьон чыҥха атын буолуохтара, кырдьык, өр Ол эрээри дьон олоҕор олус уһун буолбатах, онно бука бокуонньуктар да туруохтара диибин, Чуурай айдаарыма ити чахчы буолуо, эн билигин кыра киһигин, аан дойду иэнин хастыы иликкин билбэккин. Дьоннор олохторо араас, тимир үйэ баар уонна көмүс үйэ. Ол тимир үйэҕэ биһиги да бу сырыттахпыт, ол иһин буолуо кытаанах. Оттон көмүс үйэ кэлиитигэр сорох-сорох сыҕарыйан биэрэрэ буолуо. Бары-барыта уларыйар, улаатар, өрө күөрэйэр, дабайар, уустук буолан иһэр. Оннук кырдьаҕастар былыр сэһэргии олорор буолаллара, уот үйэ кэлиэ диэн. Инньэ дииллэр да, ол кинилэр ол аата бэстилинэй тыһыынча буолуо диэн ол курдук сэһэргииллэрэ. Оттон Туолар баар буоллаҕына кимтэн да ыйыппата буолуо, дьон олоҕо хор оннуктардаах, оннук үйэлэри барытын куоһары барар киһи оннук уһун, бөҕө үйэлээх саастаах киһи айылла илик. Баҕар аны баар буолуоҕа, ону туох билэн эрэр? Чуурай аҕата сэһэргиирин истэн олордо, сирэйин мунньары туттар икки илиитинэн тобугун холбуу кууспут. «Эдьиий, эдьиий, оччоҕо туох буоларый тыһыынча аһылынан?» өрүтэ көтөҕүлүү түстэ. Ырааҕыын, ити иһиттиҥ дуо аҕам инньэ диир. Чуура итинник омуннаах буолааччы. Онтон ах баран саҥата суох олордо. Омурда куччайан тахсыбыт тугу эрэ өйдүү сатыыр курдук. Онно арай мин туллукчааным муҥнаах. Эс, саҥарба кэбис аҕа. Аҕа долгуйан эмиэ им-дьим буолла. Һуу, олус үчүгэйдик утуйдум ээ, Ньургуна куолаһа кэрэтик иһилиннэ. Быһыыта үчүгэй түүлү түһээтим, мин дьоллоохпун, дии-дии кыыс таба түүтүн быыһыттан илиитин эрэ ууммахтаата. Ураһа ураатынан көрдөҕүнэ халлаан сырдаан эрэр, хараҥа халыҥ суорҕан курдук сыҕаллан, түүрүллэн көстөргө дылы. Буокай оҕонньор дьикти киһи, кини хайдах эрэ тууйуллан, тумнастан биир туох да сонуна суох олоҕуттан тымныыттан салҕан бардаҕына ордук элбэх сэһэннээх буолар. Кыыс кини сэһэнин истэрин сөбүлүүр, биир тыл туора быраҕан ыйыталаһа мэһэйдии барбат үгэстээх, оҕонньор ол хаһан тиийэр олоҕун туһунан үтүө ыра оҥосторо буолла. Бэрт өр буолан баран дьон олоҕо букатын туспа буоларын таайан дуу, биитэр кимтэн эмэ истибитин эбитэ дуу, оҕолоругар кэпсээччи. Сорох кырдьаҕастар былыр оннук үчүгэй этэ диэн барааччылар. Буокай оҕонньор хаһан да инньэ диэбэт, былыргыттан кини билиҥҥи да олоҕу букатын ырааҕынан ордук курдук этэр, оттон кини ыччаттара дьон буолууларыгар киһи кынаттанан көтүөх курдук олох кэлэрин сылыктаан олорор. Бэҕэһээ киэһэ бу манна кэлэммит да биир илии үрдээбэтибит чэ атын хонуктарбыт тугу биэрэллэр диэн эппитэ. Кинилэр бу киллэм сиргэ туундараҕа көһөн кэлбиттэрэ син өр буолла да тугу да бултаан аҕала илик күн аайы мээнэ хаамар кыракый үрэх төрдүн булан олорбуттара. Бастаан манна тиийэн кэлиитигэр Туох эрэ күүтүүлээх курдуга да мэлийдэ, булт суох. Кини онтон санааҕа ылларда, хата бу ону атыттар курдук сулана сылдьыа суоҕа, манна булан аһаабатаҕына атын сиргэ көһүөҕэ, урукку уруумньута, нөөкүйэтэ баар сиригэр, онно балык уонна эт хаһаастардаах, кыра да буоллар, таас быыһыгар кыбытан хаһаанан кээһэн ааһаллар. Сээкээн сэһэннэр итиилэрэ дьиибэ ээ, бокуонньуктар да турар кэмнэрэ кэлиэ диэн. Ол оннук да буолуон сөп көр эрэ бу хоту быһыылаах. Амырыкааннар диэн бааллар хор онно өрдөөҕүтэ баҕайы өлөн өлөн хаалбыт киһини утуйбут дииллэр үһү. Оннук киһи тиллиэхтээх. Чэ дьиибэ, аны тиллэн баран кини уруккутун барытын умнар, аныгыны эрэ билэр буолар. Ол баар ээ. Ону, ону да этиэхтэрэ, кукаам, онон эн соһуйума, Чуурай. Кэпсээн аата кэпсээн, сороҕо эбиилээх да буолуо, ол ыраах дойдуттан манна кэлэ сылдьыбыттара балыкка, кырсаҕа иҥсэрэн, ол дьон өлбүттэрэ да баар Манна уҥуохтара хаалбыта. Ырааталлар биһиги сирбитигэр тиийэ кэлэллэр. Хор, оннук буолар эбит ээ. Эй чэ, Чуурай уол истэ сатаан баран кыайан быһаарбата уонна салта быһыылаах Ньургуна турбутугар баттаҕын өрбүтүнэн барда. Ырааҕа бэрт, аҕаа, тыһыынча сыл. Сондуктука мэн-мээнэ ыгылыйбат буол, тиэтэллээх киһи мүччү-хаччы туттара арааска түбэһэрэ элбэх. Этэргэ дылы былыр хор син өйдөөхтөр баар эбит буоллахтара, оттон инникилэр үүнэн иһэр дьон доҕоор өссө ордуктар. Мин биир киһини билэбин, ол биһиги сэһэнньиттэрбиттэн хас да лабаа үрдүк быһыылааҕа. Буокай оҕонньор күлэ олордо. Үтүө кэм кэлиэ диэбитэ кини сыыспат, ону мин сотору буолуо диэбэппин, хас сылынан буоларын билбэппин баҕар ким билэр. Аҕаа түргэнник, сотору Чуурай даара түстэ. Эдьиий иһиттиҥ дуо аҕам билэр, оччоҕо биһиги ураһабыт хайдах буолуой? Уол эргэ тордох онон-манан таба тириитин сабыллыбыт ураһатын кэриччи көрбөхтөөтө. Дьиэ буолуо олус үчүгэй үрдүк, кыыс хотун хардарда. Оо, дьиэ диигин дуо, сөп, уол хара хачаалыҥнаата. Кыыс хотун саҥата суох чэйдэстэ. Буокай оҕонньор бүгүн булдугар барбатах, үөрүүлээх күн булсу. Үһүөн бииргэ олордохторуна күө-дьаа син ыал курдук ыал. Оҕонньор айаҕа хам буолбакка ыччат инники олоҕун, кини онно төрүт тиийбэт кэмин ким да билбэтэх үтүө күннэрин туһунан үөрэн-көтөн субу баардыы кэпсээн барааччы. Ол кини этэрин ким билиэй баҕар букатын Һымыйа, үтүө санаа эрэ буолуо. Ол эрээри уоллаах кыыс иккиэн үөрэллэр, кырдьаҕас киһи Буокай оҕонньор ол кэмҥэ хайаан да баар буолуон баҕараллар. Ол кэпсээннэри өйдөөн, ырытан көрдөххө бииргэ түмүллэллэр. Ханна да күн тыгар диэн. Буокай оҕонньор этэр тылыгар. Кини кыыс хотун манна ыраах хоту сиргэ түбэстэ онно тиийэн кэллэ да, дьолум манна буллун, бу да сир үчүгэй, үлэһит аһы булан аһыыр, таҥаһы булан таҥнар, дьоллоохтук олорор сирэ диэҥҥэ түмүллэр. Кини оннук баҕалаах. Дойду сиригэр тиэрдэр кыаҕа суох. Ханнык да албаһынан ити кыыһы төрөөбүт-үөскээбит сирин булларбат киһи. Онон сыыйа сыппайа да буоллар кырдьаҕас киһи кэскиллээҕи саныыр. Кыыс манна чугас саамай үчүгэй киһини таларыгар уонна ыал буоларыгар. «Хм, киси диэн, дьэ ол киси» диэн кэбистэ Кини ыгылыйдаҕына уонна олус улахан суолталааҕы санаан баран сааһын булан саҥарбакка хаайтаран хааллаҕына эбээннии таттаран этэр үгэстээх. Чаа, ити гынан баран мин дьахтарым суох буолбутугар аны киси аатыттан аастаҕым дии санаабытым. Ол букатын сыыһа эбит. Мин сылдьабын, сыҕарыйан иһэбин, ол үчүгэй буолбат дуо? Киһи ханнык да иэдээнтэн тахсыах тустаах, оччоҕо эрэ табыллар, оччоҕо эрэ кыайар. Киһи тыыннаах буоллун, өлүөр буоллун да туохтан барытыттан ордук. Чэ, кылааннаах түүлээх да буоллун, араас дьикти таастар, көмүстэр да буоллун, киһи күндү. Тойот аймах олус атаҕастыыллар да, оттон билигин миигин миигиттэн хайалара ордугуй? Хоохунча кинээс аҕата Саамай киҥнээх кинээс дуу эбэтэр мин дуу. Билигин мин быдан ордукпун буолбаат, оҕонньор күлэн мычаарыйда. Хор оннук буолан иһэр. Олох дьылҕа оннук. Киһи букатын олорбот, ити уунан устар курдук олус бытааннык да буоллар киһи бэйэтин үйэтин устун устар ээ. Кыра-кыратык сыҕарыйан иһэр. Эдэр киһи кыахтаах, күүстээх, суоллаах, ол устун баран үрдээн иһиэх тустаах. Таҥнары түһүү, намтааһын туһунан санаа төрүт суох буоллун. Киһи эдэр киһи. Үүнэр, биир кэм үүнэ үрдүү турар. Бүгүн намыһахпын диэбэтин, сарсын кини үрдүөҕэ. Чуурай, оҕом барытын өйдөөн иһиэҕэ. Эн Ньургууна биирдэ да намтыыр курдук сананыма, манна кэлэн баран хор быһах өнчөҕүттэн ордук улааттыҥ ээ. Ону умнума. Ньургууна оҕонньор үтүө санаатын бэккиһиир олус холку киһи. Хаһан да айманар диэни билбэт кини суланара, аһыыр ас, таҥнар таҥас суоҕуттан, муҥнаах олоҕуттан сулана сылдьара буоллар, кыыс хотун букатын иэдэйиэ этэ. Ону кырдьаҕас киһи билэрэ эбитэ дуу? Кини бэйэтиттэн таһыччы улахан өйдөөх-санаалаах наар үчүгэй өттүгэр инники эрэлгэ дэгдэччи көтөҕөн иһэргэ дылы. Аҕакка, арай билигин көһөрбүт курдук көһөн баран иһиэх, оччоҕо биһиги дойду сиригэр тиийиэ этибит дуо? диэн кыыс хотун эмискэ ыйытта. Оҕонньор ким эрэ дьөлө имнэммитин курдук дьик гына түстэ да саҥарбата. Утары хаһан да сэмэлээн барбат идэлээх. Оттон кыыс санаатыгар оҕонньор сааһын тухары айанныыр, онон үс да сыл буолан баран тиийдин син дойду сирин булуох этэ, ол иһин ыйытта. Оҕонньор эрэйин кыһалҕатын билэр, аһынар. Кини дойду сиригэр баран кырдьар сааһыгар саатар итии дьиэҕэ сытыан сөп этэ. Кыыс Хобороостон чааһын үҥэн ылыа этэ, онно баҕас эрэллээх. Кини ыал буолан олордоҕуна оҕонньор саамай күндү киһи, аҕа буолуо. Кыыс мэлдьи оннук ыралаах. Ньургууна, тугу түһээтиҥ этэрэ Чуурай кыыс. Ньургуна, тугу түһээтиҥ этэрэ Чуурай кыыстааҕа туох туһунан кэпсэтэн эргитиһэн быа тардыһар курдук чиккэһэн олороллорун өйдөөбөт. Эн түһээтиҥ дуо? Сүрдээх үчүгэй хонуу устун Василийдыын сиэттиһэн баран сүүрэн иһэбит, күлсэбит, кыра оҕолор курдукпут. Онтон үөрэн уһугуннум. Кини билигин ол сиргэ баҕар суоҕа буолуо. Мин санаабар кини аны онно олорбот, баран хаалбыта чахчы. Аны мин кинини көрөрүм да биллибэт. Ол эрээри аҕакка киһи таптыыр киһитин мэлдьи була көрсө сатыы сылдьыа буолбат дуо? Кини бардаҕына да эргийэн ааһыан сөп ээ. Ону биһиги манна олорон тугу билиэхпитэй, оттон төлкөтө ханна буолла да, сонно кини барыах тустаах. Ол курдук хайдах эмэ ханан эмэ салалла туруоҕа. Баҕар, манна да биллиэх. Оттон эн кукаам, бу биһиги сирбитигэр ананан айыллыбытыҥ буолуо. Ол эрээри хайдах эмэ гынан кыыс хотун санаатын дойдутугар барар баҕатын этэн иһэн тардынна. Эдьиий, манна кэллин ээ, ол Баһылай, аҕа, кини ол Баһылай биһиги Баһылайкааммыт буолбатах, атын, суох букатын атын, уол эдьиийин моонньуттан куста. Өссө туох эрэ олус үчүгэй кэһиилээх буолуо, миэхэ кыһыл ырбаахы, сукуна ыстаан дуу, уол күллэ, үөрдэ. Дойду сиригэр атыыһыт малын тиэйэн барсар этим. Оо, аны санаатахха ыраах сир буолуо, оччоҕо эдэрбин, атаҕым хаарга сыста сыстыбат көтөн сырыттаҕым дии. Оттон билигин киһи ол туһунан тугу эмиэ тыл көтөҕүө баарай, Дьааҥы сиригэр тиийэбит. Онтон дьэ Супту түһэн хайа бөҕөнү кэрийэн дьэ Алдан өрүскэ киирэбит уонна онтон баран ырыых-ыраах Элиэнэни булабыт. Сүрдээх ыраах сир, санаа тиийбэт, соҕотоҕун сылдьыбытым суоҕа. Быһа холуйдахха 250-тан ыыра тахса көс. Оо, уһун айан диэтэҕин онно ааттаах табаларбыт быстан тиийээхтииллэрэ. Кэнники биир киһини илдьэ Хоохунча обургу үтэйбитигэр баран турабын, соҕотоҕун адьас өлбүт кэриэтэ киһини илдьэ барбытым, диэтэ Буокай оҕонньор. Кыыс эппитин кэмсиннэ. Кыахтаах буоллар оҕонньор киниттэн көрдөһүннэриэ да суох этэ, ыраах сиргэ тугунан тиийээхтиэй. Ньургууну оргууй аҕай таһырдьа тахсан барда. Кыракый көлөлөрү аһатарын көрөрүн сөбүлүүр, быыкайкаан тоҥ балыгы кини сатаан тэҥнээн түҥэтэр, кыракый көлөлөр кыыһы тула көтөллөр, үөрэллэр, ыттара аһата сылдьан көрдөҕүнэ илин диэкиттэн халлааҥҥа тиийэр туман тундраҕа түһэн налыйан иһэрэ көһүннэ. Эмиэ буурҕа түһэн истэҕэ иэдээн дии санаата. Манна тыала-куоһа суох буоллар эрэ Киһи дьэгдьийэр, тымныыта сымнаҕас, олус үчүгэй, ыраас күн буолар. Оттон тымныы буоллун, буурҕа ыйылаан улуйан бардан олус куһаҕан. Сайыҥҥы күүстээх ардах хайаттан ити курдук көстөн баран, кыталыктааҕы көрүөх бэтэрээ өттүгэр биир гына саба кутан барар буолара. Көрбөхтөөтө да буурҕа биллибэт. Итии, намыын күн буолбут, былыттаах. Илин диэкиттэн буурҕа түһэн истэҕэ дуу, туман бөҕө оргуйар дии, диэн кыыс таһыттан сонуннаах киирдэ. Оттон буурҕа манна ураһа таһыгар суох дуу, Чуура ыйыта оҕуста. Суох. Ноо, ол хайдах? Хаары эттиҥ ини, ыраахтан хаардаах хайа эбэтэ киэҥ сир араастаан көстөөччү. Иннигэр иэҕиллэ түһээт өрө үллэн утары туран, өрө тахсан иһэр курдук буолар ээ диэн оҕонньор быһаарда. Бэйэ эрэ ол эрээри сонун хабан ылла. Бух-бух кырдьаҕас бэриэччит саба үүммүт түүтэ хараҕын үрдүгэр ибигир гынан хамсыы түһүүр курдук үрдэ, онтон эмиэ ньам түһэн хаалла. Тээт, сыт, утуй, Чуурай боотурҕаата. Кини оҕонньор бултуу барбат күнүгэр ити ыты аһатар олус маанылыыр. Ньоҥ ыт өндөс гынан баран үрдэ. Бэйим көрүүм, диэн баран оҕонньор саатын ылан таһырдьа тахсан барда. Онтон сонно ааны арыйан баттаан баран төрүт хамсааман, чэ ити киһи олор, Киһи, олор, тахсыма, туох баарый, тоҕо саҥарбат, Ньургууна уолтан ыйытта да биирдэрэ эмиэ билбэт хап-харанан төгүрүччү көрүтэлээтэ. Олорор, онтон тэһийбэтэ, бэргээтин ылан сэллэччи ууруна оҕуста Ньургууна эмиэ таҥаһын харбыы охсон ылла: «Тыый, Чуурай, аны эһэ бөрө дуу, саҥарба диир буолбат дуо?» уол ураһатын иһигэр хаптас гына сытан кэбистэ уонна быарынан сыылан аан диэки барда. Ураһа иһэ им-дьим, оннооҕор бэриэччи ньолбоччу түһэн иккилиин атаҕын сыттанан сытар, туох да тыаһа-ууһа иһиллибэт. Ньургууна уолу көрбүтэ хайы-үйэ элэс гынан хаалбыт, тахсыбыт. Кыыс ураһа аанын саба түһэр тордоҕу быыкаатык сэгэтэн аҥаар хараҕынан көрбүтэ. Хара ыт туран иһэн хаптас гына түстэ. Чуурай ол кэннигэр саһан сытар эбит. Ыт кэтэҕэр сутуруга күөрэҥниир, ытын буойар. Кыыс Тахса ойон уолга кэллэ, илиитигэр улахан быһаҕы туппут: «Туох баарый?» «Кыыл, саҥарба. Аҕабыт ханнаный, тыый да ол туох кыылый?» Кыыс уол саҕынньаҕыттан тардыылыы-тардыылыы ол-бу диэки көрбөхтөөтө. Уол кинини умса тардан кэбистэ, иккиэн кэккэлэһэ сыттылар. Ньургууна ол-бу диэки көрбөхтүүр өндөйөр. «Кутталлаах дуо? Саҥарба диэбитэ буолбат дуо?» Уол сулбу ойон турда тура оҕуста, субу манан тугу да этэр бокуойа суох ураһатын диэки ньөкчөччү туттубутунан сүүрдэ. Ньургуна көрбүтэ уол чааскылары хомуйан хомуйа тутан ылан холбукаҕа угуталыы оҕуста уонна сөөрүк анныгар кистии анньан кэбистэ. Онтон тахсан иһэн Ньургунаны кэтэҕиттэн таҥнары баттыамахтаата баттыалаамахтаата. Сыт-сыт иһэллэр диэт, бэйэтэ эмиэ хаптас гынна. Ол сыттахтарына туман, буор, сыыс бөҕө өрүкүйэн кэллэ, чуурай да көстүбэт буолла. Ити баар куоттулар. Уол хаһыытыы түһээт, сүүрэн тэбинэ турда. Били туманнара аата ахсаана биллибэт элбэх таба үөрэ эбит. Муостара ойуур, атахтарын тардаллара киһи хараҕа иириэх курдук биир кэм элэгэлдьийэн олорор. Кыыс хотун итинник кыыллара хаһан да көрбөтөҕө, өйүгэр ким эрэ табата дии санаата, элбэхтэрэ бэрдиттэн сөхтө. Уол кэнниттэн сүүрэн тэбэн истэ. Үчүгэйиин, ити хантан кэллилэр? Ньургууна уол кэнниттэн сүүрэн иһэн ыйытар. Мэйиидэлэр, таҥара табалара. Уол муҥ көтүүтүнэн аҕалыы-аҕалыы сүүрэн тэйэр. Биһигини көрдүүллэр, ол иһин Һии, кукаам, бу сыгынньах быһаҕы сэрэн, кыракый томтор кэнниттэн буокай оҕонньор тахсан кэллэ. Э, кыыс онно өйдөммүтэ илиитигэр харыстан ордуктаах сытыы баҕайы быһаҕы тутан чуурай чугаһыгар иһэр эбит. Кыыллар хайы-үйэ ырааппыттар, туман эрэ өрүкүйэн көстөр буолбут. Итиччэ түбэһэн бараммын диир оҕонньор уонна муннун уон соттун махтаата, саатын эргим-ургум тутан көрдө. Таппатыҥ дуо, Чуура ыйытта, итиччэ элбэхтэн букатын сыыстыҥ, халлааны ыттыҥ дуо? Ээ, көннөрү итиччэ элбэх астан ким да илбэх көрбөтөх таҥара баайыттан кыстыыр аһы ылан хаалыах баара. Ити барыта бу муустаах муора эбэбит быйаҥа. Мин хойутаан кэлэммин аны манан ааспаттар диэн ытыы сылдьыбытым. Туох да бэлэмэ суох буолан хааллым. Итинник таба халыҥ үөрэ былыргыттан тахсааччы, кыһын муораттан тахсан чыыстайдары, туундараны иччитэх сири ааһан таба аһылыктаах хайалар таастар быыстарыгар кыстыыр. Суолларыгар түбэспит табалаах дьон улахан ороскуокка түһэллэр. Иитийиэх табалар кытта барсан хаалаллар. Баҕар сүүһүнэн да табалаах буол, илиигин соттон хаалыҥ. Оттон булчут дьоҥҥо ити кыыллар кэлиилэрэ үөрүүлээх, Биир сиргэ туран Олус элбэх табаны охторон хаалыахха сөп. Ити таба үөрэ биэстии-алталыы сүүс курдук тыһыынчаҕа тиийэ буолаллар. Иннигэр түбэспити тумна барбаттар, элбэхтэрэ бэрт буолан, тоҕо иннэн үлтүктээн ааһаллар. Киһи маска эбэтэр ханна эмэ хахха сааска сөрөнөн хаалар, оттон ураһа балаакка түбэстэҕинэ ону тумна барбаттар. Ньургууна олус бэккиһээтэ, кини итинник таба үөрэ кыыл сырыттаҕа диэн санаабат этэ. Ханнык эрэ баай киһи табата манан кэлбит курдук көрбүтэ. Үчүгэйдэрэ бэрт ыраастара түргэннэрэ. Ити сибилигин ханна эмэ тохтуохтара дуу диэн ыйытта. Ээ, бара туруохтара, кыайан сиппэккин. Аҕам бултаабыт Чуурай уол көтүөккэлээн эккирээмэхтээн эрэрин кыыс көрө түстэ. Иэхэйбиин аҕам барахсан булчут оҕото булка олус үөрэр-көтөр. Ып-ыраас түүлээх бороҥ таба бойбойон сытарын кыыс имэрийэн көрдө сымнаҕаһа кэрэтэ бэрт. Ити киэһэ ураһаларын уота сырдаата, икки чүмэчитин ньургууну уматан кэбистэ, ас-үөл эмискэ дэлэйэ түстэ. Ким да ииппэтэх, ким да эрэйэ барбатах баайа бэйэтинэн кэлэн биэрдэ. Буокайа оҕонньор күлбүт-үөрбүт сирэй үөрбүт сирэйдиин сырдаабыкка дылы. Кыыс маннык үөрбүт улахан булду бултаабыты урут көрө илигэ. Оҕонньор үс кыылы охторбут уонна өссө аҕыйаҕы ылбытым кэмсинэр. Оттон кыыстаах уол астыырга сылайдылар. Элбэҕэ бэрт. Уоттаах Ааттаах баайыттаһыны охторбут ыаллааҕар ордуктар, Хобороос идэһэ да сиэтэҕинэ барытын көрөн туран уурдарар, чаас-чаас араартарар, тугу да бычыгыраппат буолара. Боккуой эмээхсин эмиэ оннук этэ, баай дьахтар тылыттан кыратык да тахсыбакка барытын кэмчилии сылдьар буолара. Оттон бу дьон атыттар, туох баарынан аһыы-таҥныы эбиттэр. Аан дойдуга үтүө дьон бааллар, төрүүллэр, үөскүүллэр, өйдөөхтөр диэн Буокай оҕонньор уотун кытыытыгар олорон диэбиччи эттэ. Кини үөскээбит астаабыт оҕолорун көрөр уонна истэр, көрөр уонна уот оттор. Өр буолла, мин биир киһини илдьэ баран ыраах айаннаабытым. Дьэ оҕонньор, тоҕо эрэ долгуйан ситэ-хото этээччитэ суох ол киһи туһунан. Кини өйө-санаата ол айантан ыла арыллан дьон быһыытын-майгытын арааран, хайдах эрэ икки аҥыы бөлөххө хайытан көрөр, оннук саныыр буолбута. Ким буруйдааҕын-аньыылааҕын онтон ыла дьиҥ-чахчы билбитэ. Араас дьоннор бааллар, олус барыһымсахтар, ымсыылар, ол иһин туохтан да толлубаттар, сааппат, кыбыстыбат буолбуттар. Оннук киһи бу сиргэ хоохунча кинээс баар. Киниэхэ тугу барытын биэр, ылыа, оттон киниттэн эн тугу да чорботуоҥ суоҕа. Кими баҕарар хайдах дьаһайара ол көҥүлэ. Оннук айыллыбыт көтөр. Эн Ньургунаа куһаҕан санаалаах дьахтар туһунан төрүт санаама тэй. Кини эйигин аһамматаҕа, эн кинини. Ол курдук быһыыта олох айыллыбыт. Чэ, кини туохтаах да буоллун, умнуохха сөп. Мин хоохунча кинээһэ ханнык да манньаҕа эн үчүгэйдээххин диэн этиэм суоҕа. Хор киһи хомолтото оннук буолар. Миигин өйдөөх киһи ити чааһыгар такайбыта. Ол киһи саараама даҕаны биир бэйэтэ бүтүн куорат. Ол курдук киэҥ өйдөөх санаалаах. Эйиэхэ тугу эрэ этэр санаалааҕым бэйи. Сөп-сөп ити кинээс ыччаттара да син бэйэтин курдук да биир хаан. Киһи таммах хаантан ама тугун булан хайдах атынын араарыай ол курдуктар чэ быһата. Кыыс хотун ол оҕонньор аргыстаспыт киһитин бэрт үчүгэйдик билэр курдук буолан иһэр. Буохайга туох үчүгэй кэрэ барыта кини эппит тылынан эрэ быһаарыллар, оттон куһаҕан да туһунан урут аргыһа сүбэлээбитинэн саныыр билэр. Олус үчүгэйдик сэһэргээччи. Кини киэһэ уот оттон күөс буһаран олорон дьоһуннанан кэпсиир. Аата кимий? Ньургуна дьайытта. Нуучча, чуурай уол этэ оҕуста. Киһи түөтэ Омук аайы баар биһиги ону ситэн билбэт эрэ буоллахпыт дии. Ол эрээри сүрдээх суолдьа бу сыгынньах түөһү адьырҕаларга арыйан туруу утары барыы кини оннук киһи этэ. Ол туһугар түбэспит куһаҕаннарын, дьону атаҕастыылларын, баттыылларын туһунан этэн-тыынан үөрэтэн ол буруйугар. Оо дьэ, оннук ээ. Оннооҕор биһиги бэйэбит курдук киһини баайын иһин хоохунчаны биирдэ эмэ утары көрөн аахса түспэппит. Дьэ итинник сокуоммут барыта таллан эриэн, үтүө дьон барахсаттар төттөрү дьээ хаайыылаахтар. Соҕуруу дойдуга төрөөбүт-үөскээбит барахсан барытын билэр, бу аан дойдуну бүтүннүүтүн билэр. Аата Луоҕун диэн. Кыыс хотун сирэйэ-хараҕа чаҕылыйан барда. Оҕонньор итинник итиитик бэйэтэ дьиҥ ис сүрэҕиттэн кэпсии олордоҕуна үксэ тус бэйэтин баҕатын эбэн эппитин да иһин үөрэр, хаһан эрэ дьол баар буолуохтааҕын таайарыгар кини саҥата баҕата ол өрдөөҕүтэ ааспыт киһи күүстээх дьаныара барыта мустан кэлэргэ дылы. Биһиэхэ эмиэ биир киһи баар, соҕурууттан кэлбит судаарыскай кини аата Иван Иванович хас эмэ хаайыттан күрээбит, кини биһиги дьоммутугар сүбэлиир, эмиэ ити эн этэр киһиҥ курдук диир дуу. Мин көрүөхпүн саҥатын истиэхпин баҕарбытым да куоттаран кээһэр этим. Миккэ биһиги ыалбыт доҕор Миккэ биһиги ыалбыт доҕоро кинилэргэ кэлэн хонон-өрөөн баран ааһара. Буокай оҕонньор онуоха тугу да эппэтэ, иһирдьэ-таһырдьа киирэн тахсан барда. Буокай оҕонньор онуоха тугу да эппэтэ, иһирдьэ-таһырдьа киирэн тахсан барда, кини ол аргыстаһан айаннаабыт киһитин курдук үтүө сүрэхтээх киһини хаһан да көрбөтөҕө, онон киниэхэ тэҥнээх ким эмэ баара да буолуо диир санаа суох. Үлэһит хамнасчыт дьон тустарынан элбэҕи эппитэ, ол дьэ кини миэхэ тэҥкэлиэ диэн өйдөппүтэ. Онтуган дьэ ол оҕонньор олоҕун булунан, атаҕын кумуйа тардынан баран сэһэргээн барда. Онус Түүннэри-күннэри эргиччи хараҥа салгымтыалаах, ол хараҥаны кытта киһи күүһэ өһүллэн, өйө-санаата кылгаан сабыллан барыахха айылаах да дьон үлэлиир, бултуур, инникигэ сааскы чаҕыл күн тыгарыгар эрэллэрэ күүстээх. Кыыс хотун бу хоту сир туһунан кулгаах уһугунан эрэ тымныытын, хараҥатын, ынырыгын истэр этэ. Манна кэлэн баран барытын биллэ-көрдө, Тоҥтон толлубат хорсун дьон бааллар, кинилэр хоту сиргэ үлэлииллэр, олороллор, үтүө санаалаахтар. Киһи күүстээх, саталлаах да буолар эбит, онтон атыныгар кыыдааннаах кыһын буурҕа улуйара бэйэҕин да мэлдьэһэн кэбиһиэхтэрэ. Ый тахсыбат, ханна эрэ саһан хаалбыт, тымныы сулустар чипчиҥнэһэллэр, ураһа ураатынан субу чугаһаан иһэргэ дылы буолаллар. Хараҥа ханан эмэ арылла түспэт, халлаантан сиргэ тиийэ ыарахан, тымныы, хара таҥас саба түһэн хара таҥас саба түһэн турарын курдук. Тымныы, барыта олус тымныы. Ураһа улаҕа өттүгэр баттаҕын кырыаран тураҕын, оттон уот кытыытыгар итии аҥаар өттүгүттэн уокка сыраллаҕын, ол да буоллар үчүгэйдик утуйан тураллар. Итинник эрэйи-кыһалҕаны кыыс тулуйа сатыыр. Буокай оҕонньор сааһын тухары олорбут олоҕун, дьиэтин-уотун сирэн атыны булар кыаҕа суох. Киниэхэ үтүөкэн итии уйа буолбут эргэ ураһа хонон турдаҕын аайы истиҥ, чугас буолан эрэр. Кырыктаах баай дьахтар баҕарбыт баҕата туолбата, аны баҕар дьоло-соргута иннигэр буолуо. Тыыннаах үөрэ-көтө сылдьартан, чэгиэн-чэбдик буолартан ордук дьол суох. Кини хойукку инники өттүн санаан өйдөөн көрдөҕүнэ барыта кэрэ, оннук буолуоҕа. Бу сир быһыытыгар-майгытыгар үөрэниэҕэ, манна күн аайы тыыннаах буолар туһугар охсуһууга сылдьаллар. Кинилэр курдуктары атын сиргэ булуоҥ да суоҕа. Манна дьахталлар бүтүн дьиэ киһи аһын, таҥаһын тэрийэллэр, чулууттан чулуу үлэһиттэр. Буокай оҕонньор үтүөтэ көстөр дьүһүнүгэр буолбатах, бакыгыр кыра уҥуохтаах бүрэ киһи, үтүө санаа баайдааҕар быдан ордук, оҕонньор бастыҥ майгылаах сигилилээх киһи, аҕата суохха аҕаа, Ньургууна төрөппүт киһитин курдук саныыр кинини иккиһин киһи оҥордоҕо, ол үтүөтүн тугунан төлүүрүн кини билбэт. Оҕонньор ону иэстиир санаата суох, кыыһа киһи хара буоллаҕына ол төлөбүр. Кыыс өр Көрө сытан баран, бука, сарсыарданан буолуо утуйан хаалбыт, кини өйө-сүрэҕэ биир кэм бэйэтин төрөөбүт сиригэр баар хайдах эмэ сиртэн бу сиртэн барарын саныыр, ол хайдаҕын кини билбэт, суол-иис суох, айан дьоно таарыйбаттар, кими да көрбөккө бүтүн ыйы быһа чуҥкуйан таххаллар. Хараҕын симээт эмиэ түүл түһээн барда. Хайдах эрэ олус чэпчээбит, өрө көтө көтө сүүрэр уонна устунан аны көтөн бара турда. Сотору баҕайы кытылыктаах арыы хатыҥа тиийэн кэллэ, Боккуой эмээхсин саҥата син уруккутун курдук «Ии, биэбэккэм оҕотун» диирин кытта мустан турар дьон киниэхэ саба сырсаллар. «Өлбүт кыыс, өлбүт кыыс» дииллэр. Ууга өлбүт кыыс дэриэтинньик буолбут, кини онтон олус хомойон, өрө көтөн испитэ да уһуктан кэллэ. Хараҕын уута сыттыгар таммалаабыт. Эмискэ ураһа иһэ күлүм гынна. Тордох ханан абырахтааҕа, хайдах сииктээҕэ, ханнык талахтар бааллара барыта көстө түстэ. Ураһаҕа күн тыкта диир санаа элэс гынна. Буокай оҕонньор ханна күн тыгар? Диирин өйдүү түстэ. Кыыс олоро түстэ, олус үөрдэ, ураһа уоттан сырдаабыт. Буокай оҕонньор күлэн мытырыйбыт, бытыгын туппахтаммахтаата, иҥэ кубаҕайа суох арыы эттэммиккэ дылы көһүннэ. Олус сырдык, Ньургуна саҥата иһилиннэ. Ити гынан ураһаҕа да күн тыгар буолуо, мин уот тааһын бырахтым, уот тааһын. Ол иһин оҕонньор мичээрдээтэ. Ураһа иһин сырдыга эмиэ үмүрүйэн куччаан барда. Син уруккутун курдук имик-самык умайар уонна кыракый чаанньык оргуйан тыккырыы турар. Туохтаах туохтаах тааһы ити бырахпытын кыыс сатаан өйдөөбөт. Өссө баар дуо тааһыҥ? Кэбиис, бэйэтэ да олус кыра түбэстэ көрө сатаатым да суох, бултуу бардахпына онно илдьиэм этэ. Оччоҕо уматыма, биһиги итинник тааһы булуохпут, хантан булбуккунуй, ыраахтан дуо? Ыраах, уу аҕалбыта быыкайкаан түбэстэ. Ньургуна саҥата суох сытта, манна сырдык, олус күндү. Ити кыракый уот тааһа аҕыйах буоллаҕа, олус кэмчилиир, өссө оттуон, ураһатын сырдатыан баҕарар Да көнньүөрбүт, күлэн үмүрүҥнүү олорор Буокайга эппэтэ. Кини оҕолорун туһугар тугу да харыстыа суох этэ. Баара буоллар ураһатын итинник тааһынан мэлдьи оттуохтааҕа, ол көстүбэт. Мин түһээтим, Хобороос баҕа Хобороос баҕайы түүлгэ да сүрүкэтин Куттанным даҕаны, мин эргийэн тиийдэхпинэ итинник буолуох бэйэтэ дуу, суох, мин киниттэн аны куттаныам суоҕа, доҕотторум бааллар, кинилэри кытта бииргэ. Көрдүм, санныттан төбөтө буолбакка тыҥырахтаах кыыл үүнэн тахсыбыт, үүт-үкчү бастыҥ сэргэтин үрдүгэр олорор хотойун курдук. Онтон соһуйдум, куттанным. Аҕаккаа, мин дойдубун олус ахтабын, хайдах гынан тиийиэм буолуой? Буокай оҕонньор тугу да саҥарбата, кырыытынан көрбөхтөөн баран уотун кытыытыгар тугу эрэ буккунайбыта букунайбыта буолан бөкчөҥөлөөн барда, соһуйдаа буолуо. Кыыс итини эмискэ эттэ, урут хаһан даҕаны кырдьаҕаһы кыһайбат буолара. Оҕонньор ыгылыйбыта сүр, таба тириитэ тэллэҕин сабыта туппахтыыр. Ол кукаам, түүл диэн адьас сымыйа буолааччы көннөрү санааны батыһан эрэ. Саҥа-иҥэ эмиэ ньим баран хаалла. Ураһа эркинэ хараара барыаран барда, ынырык хараҥа ыган турар хайа да үйэҕэ арыллыбатаҕын курдук. Оҕонньор тулаайахсыйбыт көтөрдүү төбөтүн бүк туттан уотун кытыытыгар сагыаран олорор. Кыыс ону көрөн баран хомойо санаата, оҕонньор санааҕа ыллардаҕа. Кини туллукчаанатын оннугар айыыта-харата суох киһиэхэ сири дойду, сирэ дойдута кыыс аҕалан биэрбитин курдук саныыра. Таҥара киһиэхэ өлүүлээбитин төттөрү ылыа суоҕа. Ити кыыс кэлиэҕиттэн кини дьиэтэ-уота букатын атын буолла. Ураһата сырдаабыкка дылы мэлдьи ас астыыр, таҥас тигэр, бэлэмҥэ олордор киһи баар. Онон оҕонньор төрөөбүт тухары саамай улахан умнуллубат үөрүүлээх сиргэ дойдутугар махталлаах сылдьар. Ньургууна Таҥара анала диэн ааттыыр. Үөһээҥҥи үрдүк айыы биэрбитин төттөрү ылбат, оннооҕор кэдэрги сигилилээхтэртэн былдьаабат. Хоохунча кинээс табата ыам бырдаҕын курдук, аҕыйах сыллааҕыта кыыл табаны мэйиидэни быһа анньан кини табалар кини табалара аҕалан биэрбиттэр. Оннук халыҥ үөрдээх хас сүүс таба эбии буолбутун ким да билбэт. Баай ол курдук ханыылаах буолан иһэр. Оттон Буокай оҕонньор сааһыгар киһиэхэ куһаҕаны оҥорботоҕо, айыылаахха туохха да хардыылаабатаҕа. Онон кини туһугар таҥара биэрбитин хайдах да төттөрү ылбат. Дьаабал баара муодалаата ээ, иҥсэ-мэнэгэйити хамсык кыыла атаҕастыыр бэйи дьэ дии-дии өйүөтүн сүөрүгүн тула туппахтаммахтыыр сээкэй малын укта. Иллэрээ киэһэ олус абаран кэлбитэ. Биир кырса сэмнэҕин киллэрэн оһох кэннигэр быраҕан баран саҥатытан матан, саҥатыттан матан өр олорбута сохсотугар түбэспит кырсаны сиэн кэбиһэр буолла. Оннук урут дэҥнэтэн эрэ буолара үһү. Оттон быйыл биир бөрө Буокайга бултатан аһаабыт, онтон олус абарар, утуйдаҕына эрэ умнар быһыылаах. «Аҕаккаа, хоно бараҕын дуо?» диэтэ Ньургууна кэлэн кэккэлэһэ олорон кэбиһэн баран. «Өр буолбат инигит, ити буор маҥалай баар дии сордоох кыыл, кутуруктаах түөкүн хайдах олорон биэриэхпиний? Хайаан да ирдэстэхпинэ сатанар. Торҕон баҕайы быһыылаах. Оттон хайабыт буолар, Буокай уруккута син булчут этэ. Булчут дуу, кыыл дуу, хи-хи, хоно, хонобун өссө кырата үс хонук буолуо, балааккабын сииппэлээтиҥ дуо? Абырахтаатым да, диэтэ кыыс. Эрэйдээх киһи саһан тухары итинник сырыттаҕа, атыттарга букатын тотору Тоҥору-хатары билбэттэргэ, хобороос курдуктарга хайдахтаах үчүгэй дьиэ-уот баарый, онно тэҥнээн көрдөххө Буокай балаакката дьулаан, сатаатар сабы тардары тулуйбат, атын өттүнэн баран үлтү баран хаалар, илдьиркэйэ да элбэҕэ сүрдээх, уоттуйбута буруо быһа сиэн кээспитэ бэрт. Маны дьиэ уот оҥостон сырыттаҕа, кыыс улам бүк түһэн барда, хараҕын уута тахсыбытын кистээри. Ааттаах мааны атыыһыт кэлиэҕэ, биһиэхэ чэпчэки сыанаҕа маҥан куба курдук балаакканы биэриэҕэ, оннук буолуо хаһан эмэ сотору буолбатаҕына муҥ саатар тыһыынча аһылынан. Буокай оҕонньор Буокай оҕонньор мичик гынна, маҥан да балаакка баар буолуоҕа эһээ дьэ, киһи араас-араастык сылдьар. Мин били кинээс күтүр көкөттөрүн кытта уун-утары адьас ыы муннубунан кэтиллэ түспүтүм баар ээ. Бүгүн хайыыллар атын сиргэ дьалбарыйдылар ини, үөдэн тастын кинилэри. Мин, сыл, мин сылдьар сирбэр баар буола охсубуттар. Обоччотун обордох оборбохтоото уонна курустук сонньуйда обоччотун аҕакка көрсөр дьонуҥ тугу истэллэр эбит атын сирдэргэ хайдах туох олороллоруй Ньургуна эһэргэхсийэ түстэ ээ кэбис ол кинилэртэн туох үчүгэй истиэҥий буокаай эйиэхэ кыыһыҥ төннөн кэлбит дуу диэн аан бастаан айахтара кытарар сир кыыла ити бөрө баар дии кимиэхэ туох туһалааҕы оҥорууһу арай Арай тириитэни бөрө суоҕа буоллар киһи өлүө этэ дуо, суох, ордук үчүгэйдик олоруо этэ буолбаат. Ити дьон син оннуктар, кинилэр тула дьону үмүрү тардан туох баар сииктэрин оборон соппойон ылаллар. Барыта итинник буолан иһэр. Биэстэ дьахтар Биэстэ дьахтар ыларын тухары оҕото суох буолуо дуо, уолаттардаах баҕайы, улахана аҕатын курдук. Ол өргөс обургу киһи буолан сырыттаҕына эчи арах харса суоҕа бэрт, туохха эмэ киирэн да биэриэҕэ оннук киһи. Быйыл ойоҕо өлбүт үһү, чэ киһи бөҕө, арыгы хаатты туппут олус дьалбаа, оттон түөкүн бэрдэ. Манна кэлиэхтэрэ дуо? Баҕар, чэ ол биллибэт, мин кинилэргэ эн бааргын эппэтим, итилэр истибэттэрэ ордук. Буурҕа буолбат ини, туох билиэй, тыына арыый сымнаҕаска дылы дии. Чэ этэҥҥэ олоруҥ, ол баҕайылар бу диэки сирэйдээбэт инилэр кыыһыҥ тоҕо кэллэ, Куонааска өлбүт дуо, арыгылыы хааттылыы сылдьара ол дьэссиик диэн күлүү-элэк оҥостоллор. Оо, дьоттон итинниктэр чугаһынан да ааспаталлар ханнык, мин сүрэҕим тоҕо эрэ Ким ити бэйэбит атастарбытыттан омурда суох баар буоллаҕай дьоҥҥо кэпсээбит. Дьэ онон куттал, түөһүгэр күннээх саһыл кэлэн хаалтын курдук сойуолаан барыахтара мин билэбин, оннук буолуо. Дьэ, Буокай хайдах эмэ тайахтанан даҕаны Буокай оҕонньор олус уйадыйан барда. Эйигин истибиттэр, хайдах эмэ тайахтанан даҕаны харахтарын далыттан тахсан ханна эрэ баран хаалбыт киһи ньии, Ол биһиэхэ хайаан арай былыргым эбитэ буоллар оннук дьа тукаам, сүрдээх дьоннор аһынар хаан диэнтэн маппыттар бааллар, ол кинилэр тустарынан этэбин. Атын сиргэ арыый ыйдыҥалаахтар бааллара буолуо, бу манна оннук диэн суох, өлөрбүн оҥостон кэллэҕим буолуо, саамай ынырык киһи уола ыйытта. Мин соҕотоҕум туһунан эттим туур аккаастыырбын биллэрэн, быһыыта эн тускунан үһү-таама курдук истибиттэр, онтон атын кэлбиттэрэ ыраатыа этэ, мин ол Буокай оҕонньорго тугу сиэри барыаххытый диибин. Кыыс хотун олус хараастан олорор, тугу да этиэн билбэт кырдьаҕас эрэйдээх кини туһугар тыынын көнүн да биэриэх курдук ол сүрдээх ыар. Кини кими да иэдээҥҥэ анньыа суоҕа, ол сатаммат. Буокай кыра уоллаах, биир эмэ сыл тыыннаах сылдьыан, оҕотун иитиэн наада. Ону кини кэлэн хаалан алдьархайга анньан эрдэҕэ дуу. Аҕакка, ол кинээс уола буолуохтааҕар ким да буоллун, тоҕо олус куттаныахпытый? Мин акаары билбэт этим, дьону итэҕэйэрим билигин барытын билэн эрэбин, онон эн биһикки сүбэнэн сылдьыахпыт, миэхэ ким да кэллин барыам суоҕа. Өссө оннук Ынырык эн өстөөх дьонуҥ санааларын да хамсаппатыннар. Арай манна күүтэр-ахтар киһим Василий тиийэн кэллэҕинэ кинини кытта барыам этэ. Ону да аны эн сөбүлүүр эрэ буоллаххына аҕакка санаарҕаама. Кинилэр миигин хайдах да ылан барыахтара суоҕа. Кинилэргэ тугу да саҥарба ээ, мин бэйэм кэпсэтиэм. Бас билбэппин диириҥ арааһа ордук буолуо. Мин эмиэ баай дьон хааннар этим, ол туһунан истэллэрэ буоллар чаҕыйыа этилэр. Буокай оҕонньор сонньуйда, ол дьон ким да ааттаахтан толлон турбуттара суох этэ. Сурах хоту Ньургууну өлөрдө кинээстээх үһү диэн быыһаабатын оҕонньор бэркэ билэн олордоҕо. Һоо-айа, мин эйигин оҕобуттан атыннык санаабаппын, онон бииргэ өссө урут барсар киһи буолуом ээ, һи-дьүгээр былдьаан ылыахтара суоҕа, сүрэҕим сылыйбыт салыйбыт, итинник күтүрдэртэн саллыбыт киһибин. Аны иккиһин мин ордуум таһынан да ааспат буоллуннар. Мин сурдум быдан ыраас, аньыыта суох. Онон эйиэхэ ол салайан кээһэр санаа диэн суох. Оннооҕор чыычаах эрэйдээх уйатын харыстаан адьырҕа кыылга утары мордьойор. Мин кинилэргэ Оҕонньор кыыһырар быһыылаах өрө тыыммахтыыр. Баайга ымсыырарым ол көлдьүн эбитин дьэ билэн сылдьаахтыыбын, бу кырдьар сааспар тайахтанар тайахпын, туллукчаанабын сүтэрбитим. Ол кинилэр курдук дьиикэй баҕайылартан этэ. Баай уола Куонааскы уонна кини төрөппүттэрэ бу гыммыттара. Аны кинилэр аймахтарын кытта баайдары, кинээстэри кытта уруурҕаспатах уруурҕаһан төрдүн, онон кукаам хайдах буолаахтыыбыт ким да билбэт. Таас быыһыгар кутуйах хоту сылдьар оҕонньору ким да билиэн сатаммат этэ. Миигинньик киһини оннооҕор бүтүн аан дойду умнубут, ол иһин таһырдьа быраҕыллыбыт курдук этим буолбаат. Ким да мин туспар кыһамматаҕым, мин баарым-суоҕум кинилэргэ иннэ кылаанын да саҕа наада буолбат этэ. Дьэ уонна миэхэ тоҕо ити суудайдылар сирбиттэрэ таҕыстаабыттара ордук санатар буоллум дуо? Суох-суох мин тыыннаахпынан күнү көрөн туран мээнэ хааларым биллибэт. Хайдах ол күүстэринэн дьэ барыахтарай, хата дойду сиригэр сылдьаллар эбитэ дуу. Бээ-даа, сылдьан бөҕө атыыһыттар ээ, төттөрү-таары баайы таһаллар диэн баран Буокай оҕонньор саҥата суох буолан хаалла. Кини тугу эмэ сөбүлээбэтэҕинэ саҥатыттан батан хаалара. Өстөөҕө Хоохунча кинээс хара өһүөнүгэр киирдэ, аны Онтон хайдах мүччү көтөрө биллибэт хараҥа суол. Хоохунча кинээс баттаабыт, атаҕастаабыт, күрэстэспит киһитин били этэргэ дылы угунньата тахсыар диэри үлтү тэпсиэҕэ, онтон атын буолуо суоҕа. Чэ, хайдах эмэ кыыс хотун оҕонньору уоскутар тылы була сатыы олордо. Хаһан да муҥатыйбат бэйэтэ буокай хааны-сиини уларыйбыта олус, онтон дьулайда. Ким билэр. Уолаттар уу ньамаан дьон ини оннук курдук истибитим, мэйиилэрэ убаҕас ини, чэбэйи, биһиги кырдьыктанан турдахпытына тугу да гыныахтара суоҕа, атахха биллэриэхтэрэ. Кыыс хотун мичээрдээтэ, кини буокай оҕонньор санааҕа ыллардаҕына олус ыгылыйар. Онто суох оҕонньор күлэ түстэ. Куһаҕаннык кэллэхтэринэ биһи да ол курдук көрсүөхпүт, оннук да, соннук диэн баран Ньургуну бэйэтэ соһуйан хаалла. Оҕонньор ити тугу эппитин бастаан өйдөөбөтөх эбит быһыылаах. Ол эрээри Сүбэ биир, мин оҕом санаата күүстээх буокай букатын атын буолла. Кинилэр араастаан албыды ыйыахтара билэбин, онно санааҕын хамсаппат буоллаххына ол үчүгэй. Сүбэ биир. Аҕакка биир сүбэ. Соннук, кыыс саннын имэритэлээтэ оҕонньор. Мин туллукчааным сир сибэккитин курдук ньулдьаҕай этэ, оннук үчүгэй этэ. Кини тахсар күннүү сырдык ыраас буолаахтыыра, аһымматахтара. Үчүгэй диэн тугун билбэттэр, сири, аан дойдуну кирдээх тиҥилэхтэринэн кэһиэхтэрин баҕараллар. Дьон үбүгэр баайыгар умсугуйар куһаҕанын мин билэн турабын. Оҕобун биэрэн кэбиспитим дьэ ити баар. Мин туох туһалаахпыный? Суох, соҕотохпун сүтэрбитим. Дьэ соннук, онон биири саныахха, кинилэргэ чугаһаабат туһунан. Оҕонньор кыракый сөөрүгүттэн бороҥ тааһы хостоон таһаарда. Көр эрэ, биһиги сирбит анныгар уонна туох сытара буолуой? Өрдөөҕүтэ ыраахтан кэлэ сылдьыбыт нуучча үөрэхтээҕэ ити тааһы бэлиэтии көрөн, булан муустаах байҕал кытыытыгар олорор булчуттарга көрдөрбүт уонна уокка бырахпыт. Онтон ыла итинник тааһы буллулар да дьон бары сөөрүктэригэр анньан кэбиһэллэр. Алҕаһаан атыны да хаһааммыт элбэх буолар эбит. Ону билбэккэ-көрбөккө үрдүнэн сылдьаахтаабыттар. Ханна эрэ чугас хайаҕа хастахха көстөр элбэх баар үһү. Ол киһини диэн эппитэ да оҕонньор билбэт ким да хайаны хаһан сүргэйбитин көрө илик. Дьон кулгаахтарын таһынан аһардахтара, онон ким да буору хайаны хаһан оннук тааһы булбута иһиллибэт. Кинилэр булчуттар сир үрдүн быйаҥыттан туһаналлар, бултууллар. Сири алдьата хаһа сылдьыбыттара диэн төрүт да суох. Оннук алдьатыы арай куһаҕаҥҥа курдук көстөөччү. Ким эмэ өлөн иэдээн буолан. Дьон умуһах хаһаллар, хара буору сүргэйэн таһаараллар, ону саныы түһээччилэр. Ол иһин сири алдьатары аньыыргыыр дьон элбэхтэр. Үйэлэрин тухары олорбут дьон оннук тааһы төһө үрдүнэн ааспыттарын билиэхтэрэ суоҕа. Бииргэ кэлэн аҕыйах хонукка хонон ааспыт киһи кинилэр сирдэрин аннын кытта билэн дьоҥҥо этэн барбыта олус дьикти. Ол киһи туһунан умнубакка сэһэргии сылдьаллар. Түбэһэ түһэн оннук уокка умайар быыкайкаан бэйэтэ олус күүстээх тааһы көрбүт эрэ хаалларбат. Улаханнык үөрэр буолан турар. Көрдөөн көрүөххэ сөп, кыыс хотун кыракый ньалҕархай дьикти сыттаах тааһы эргим-ургум туппахтаата. Элбэх буолуо, ханыылаах, ханыылаах хайаан да Ону хантан булабыт? Манна кукаам сирбит анныгар таас буор быыһыгар төһөлөөх күндү таастар көмүс сытарын айбыт даҕаны бэйэтэ билэр, ону биһиги эрэйдээхтэр хантан билиэхпитий? Көрдөххүнэ хайа таас уонна тугуй? Ол улахан үөрэхтээх, быһата сулустары кытта ааҕар киһи сир аннын ыйдаҥардыан көрбүт, көрбүт үһү ээ Оҕонньор үөрбүт курдук кини хоохунчалаах курдук куттанар уонна сөбүлээбэт дьоно ханна да суох. Ньургууна эмиэ оннук санаалааҕын биллэ, онон чэпчээбит сүгэһэрэ түспүт курдук буолан таһырдьа тэп гынан хаалла, турара, олороро билигин да эдэр киһиттэн итэҕэһэ суох, айалыы-дьойолуу сылдьыбат кырдьаҕас. Ити аата кини бултуу ыраата бардаҕа. Кыыс батыһан таҕыста, оҕонньор кыракый көлөлөрүн сыарҕатыгар олорон тах-тах диэн дьаһайталаан барда. Кини кыратык саҥарар өйдөөх кыыллар кулгаахтара чөрөс гынан, кутуруктара сөхсөрүһэн көрүөх бэтэрээ өттүгэр элэс гыннылар. Хаар бурҕачыйарын быыһыгар Буокай оҕонньор чомпой бэргэһэтэ чөкөөрүс гынан хаал төкөөрүс гынан хаалла. Кыыс ити кырдьаҕаһы сайыһар, хас бардаҕын суох буолан хааллаҕын аайы санаата түһэр, хайдах эрэ тула өттө бүтүннүүтэ иччитэхсийэр. Буокай баран хаалла, кини аны хас да хонугунан эргиллиэҕэ, сытыы тыал үрбэхтири салгын сииктээххэ да ыга баттыыр ыарахаҥҥа хойууга дылы буолбут. Кыыс турар өрүтэ эҕэрийэн араас ыраас салгыны тыынар. Туох да көстүбэт хабыс хараҥа. Манна ханна да киһи сүөһү мэлийбит сирэ. Бу ыраах хараҥа сиргэ сырдык күн чаҕылыччы ойон тахсыаҕа, халлаан барыта сандааран барыаҕа, кыыс хамсаабакка турар, бу тоҥ туундараҕа баран кэлэн тугу да көрүөҥ суоҕа. Манна үчүгэй киһи ыраас дууһа Буокай оҕонньор тиэтэйэ-саарайа сырыттаҕына өрө көтөн биир кэм барса-кэлсэ туруохха айылаах буолан хаалар. Оттон кини барыа суох буолуо, киэҥ туундара куччурга дылы оҕонньор барда. Кини кини суолун барбыт сирин хараҥа мэлдьэһэн кэбистэ. Ырааттаҕа кыракый көлөлөрө бытыгыр ойон эрдэхтэрэ. Тымныы, сииктээх тыал хаарыйбахтаан кыыс сирэйэ аһыйталаан барда. Кини оҕонньор суоҕуна букатын тэһийбэт, ол иһин киниттэн көрөн сайыспыт кэнниттэн көрөн сайыспыт курдук өр турда. Ураһатыгар киирээри эргиллэн эрдэҕинэ, дьикти баҕайы буолан, хараҥа халлаан арыл гынан сып-сырдык көстөн ылла. Ити чыпчылыйыах икки ардынан эрэ түгэн, хантайан халлааны көрөр да хабыс-хараҥа. Ураһатын диэки хардыылаата, дьоллоох киһи ырай аһыллыытын көрөр, онно тугу этэн хаалаҕын да олоҕуҥ оннук буолар диэн кэпсииллэрин өйдөөтө. Кини ону мүччү туттаҕа дуу Биир тылы этиэ этэ, кыталыктаахха диэн. Уруһа аанын сабар таҥаһа таҥаһы арыйан эрдэҕинэ уон араас өҥнөөх уоттар халлааҥҥа сулбурута көтөн сурбалдьыһан бардылар, дьүкээбил уота умайар эбит. Халлаан аҥарын барытын өрө салаан, күлүмнээн барда. Кыыс үөрдэ, хантайан туран дьүкээбил уотун одууласта, ити дьикти уоттар эгэлгэ дьүһүннэрин курдук Туох да баара биллибэт, арай санаа эгэлгэтэ ситиэ дуо Буокай оҕонньор ити дьүкээбил уотун туһунан элбэх сэһэннээх, онтон биир кини өйүттэн-санаатыттан арахпат. Былыр-былыр манна муустаах байҕал кытыытыгар туундараҕа халыҥ аймах дьон олорбуттара үһү, кинилэр мэлдьи чөмөхтөһөн ураһаларын хойуутук тардар эбиттэр уонунан ыал биир сиргэ кэлэн тохтууллар уонна бултаан аҕалбыттарын үллэстэн аһыыллар үһү. Оннук үтүө майгылаахтар эбит, арай туран алдьархай буолбут. Көр-нар үөрүү-көтүү бөҕөнөн олорбут дьон олохторо биирдэ аҕыйах хонук иһинэн иҥнэри барбыт. Кинилэр кыһыҥҥы тымныыга ураһаларын таһыгар таһырдьа уот оттон иттэллэрэ уоттарын тула оонньоон, күлэн сэһэннээх, сэһэр, сэһэннээх сэһэргээн, кутааларынан тымныы халлааны ириэрэллэр үһү. Буоспа ыарыы буолан баран кэриэтэ. Буоспа ыарыы буолан, бары кэриэтэ быстыбыт ынырык сурахтарын манна оргууй аҕай кырдьаҕастар кэпсииллэр. Баара эрэ биир кыыс уонна биир уол күрээбиттэр иккиэн икки аҥы бэйэ-бэйэлэрин төрүт билсибэккэ таастар хайалар быыстарыгар сылдьаахтаабыттар, онтон сааһыран иһэн көрсүһэ түһэн ыал буолбуттар. Буокай оҕонньор дьүкээбил уотун туһунан ити курдук бэрт элбэҕи сэһэргээччи. Үтүө сүрэхтээх дьон бу күн сиригэр үөскээн-төрөөн, киһи төрдө буолаары сылдьыбыттарын бэлиэтиир. Ити дьүкээбил уота хас сыл аайы умайар, халлааны сырдатар диэн этэр. Дьүкээгирдэр кутааларын кытта дууһалара сүрэхтэрэ халлааҥҥа көппүтэ, дьүкээбил уота буолан хаалбыт үһү. Туундараҕа ыраахтан сылайан быстаран иһэр айанньыттар харахтарыгар хараҥа түүн дьүкээгирдэр уоттара кинилэр олорор сирдэригэр үрдээн халлааҥҥа күлүмнүүр курдук буолан көстөр үһү. Кыыс хотун хантайан халлааны дьүкээбил уотун одуулаһан турар үчүгэйэ бэрт ырааһыан, сырдыгыан. Ити күлүмнүүр халлааны хайыта суруйар сытыы уоттар, сырдык уоттар, үтүө дьон тымныыны ититэр дьаныардаах дьон кэриэстэрэ эбээт. Уон араас өҥнөөх уоттар эриллэн-буруллан ылаллар, түмсэ түһэллэр, улааталлар, сырдыыллар, онтон эмиэ үрэл гынан хараҥа халлааҥҥа ыһыллан сүтэллэр, атын атын күлүмнээн барар. Ыччуу-ычча, ааны ким аста Чуурай уол тоҥон айдаара түстэ. Ньургууна туос ылла, быһан баран аҥарын Чуурайга биэрдэ, иккиэн хара чоҕу ылан суруйан бардылар. Чуурай илиитэ олус түргэнник хамсыыр. Чуурай, көр эрэ бу баар буукуба. Буукуба диигин туох ата мин үчүгэйдик оҥордум. Бу таба, таба сыарҕатын билигин оҥоруом. Икки таба, ол бииргэ кыратык көстөр истэҕин дуо? Мин арааһа бары сатыыбын, ураһаны да ойуулуубун. Ньургууна уолга үөрэхтээх буолар үчүгэйин өйдөттө. Ньургууна уолга үөрэхтээх буолар үчүгэйин өйдөттө, өр үөрэннэҕинэ, кыһаннаҕына букваны билэр буоларын эттэ, биирдэрэ олус бэккиһээтэ. Кини аҕатыттан истибитэ эдьиийэ үөрэхтээҕин, онон симириктээн ылла, муннун сотто-сотто көрөн олордо. Кыыс А букваны суруйан баран үтүгүннэрэригэр эттэ. Чуурай өйдөөх уол, кини хайаан да сатыах тустаах. Ол иһин күнү, күнү киэһээни быһа букваны суруйда да табыллыбата, барыта атын буолан иһэр. Чыпчырынар, ынчыктыыр уонна эмиэ суруйан барар. Тоҕо маннык элбэҕи оҥоробут? Чуурай сылайан, салҕан хаалан ыйытта. Кини атынтан атыны ойуулуурун сөбүлүүр этэ. Ону баара наар биири токуруччу тардан аҥара оҥоро олордо. Үөрэхтээх киһи буолаары. Бэй, элбэхтик хоруйдахпына маннык үксү оҥордохпуна дуо? Оччоҕо үчүгэй эбит, уол эмиэ муннун тыаһа буугунаабытынан барда. Кини буукубаны үтүгүннэрэ сатыыр. Табыллыбат, барытын атын буолан иһэр. Ол аайы Ньургуна саҥа оҥотторор. Үөрэннэххинэ тугу барытын билиэҥ. Хайдах? Өйдөөх буолуҥ. Сөп. Ким да атаҕастыа суоҕа. Һэ? Уол соһуйда эдьиийин диэки көрбөхтөөтө. Ол кинээс эмиэ атаҕастаабат дуу? Уол ордук кыһанан хараҕа чаҕылыҥнас буолла. Кини аҕатын кинээс атаҕастыырын билбитэ. Ол хара аан бастаан суолу тэлэр көлөлөрүн ылбытыттан ыла. Хаһан да муҥнар муҥнарбат, син биир саамай үчүгэй айанньыт киһи курдук ыт этэ. Ону кинээстээх ылбыттарын кэннэ аҕата ити атаҕастаан кукаам диэн быһаарбыта үһү. Кини олус кыһаллар, сылайан хаалан баран син биир тымтыкка хоруонан быыкайкаан букваны ойуулуу сатыы олорор. Оннооҕор турбат даҕаны. Бука үөрэхтээх киһи буолан баран кинээстэн хап-хара үчүгэйкээн ытын төннөрөн ылаары, ол туһугар кыһаллара буолуо. Эдьиий, ити эн элбэх да букваны суруйдуҥ дии, Көрдөр эрэ, ии үчүгэйиин, оһуор курдук ойуу, ити барыта буукубалар дуо, мин кыайан, мин кыайан, чээ, ааҕыым, бу сурук суруйдум, ону эйиэхэ кэпсиим, иһит эрэ, кыыс хотун баттаҕын өрүүтүн кэннин диэки илгитэлээн кэбистэ, көхсүнэ типпэхтээтэ уонна ааҕан барда. Доҕоччугум, оо, сүрэҕим долгуйдаҕын, абаран-сатаран, ытаан-соҥоон диэн баран тохтоон күөмэйэ бүтэн хаалбыт курдук буолан ылла. Эйигин ахтан, эйигин күүтэн аҥар бэйэм буолла быһыылаах кыыс хотун икки иҥигэр хараҕын уута таммалаан барда. Доҕоччугум, сиргэ түспүт сэрэбиэйим, аналым эн, диэтэ кини туоска хоруонан суруйбутун көрөн олорон. Эйигин түүн түһээн көрөбүн, күнүс сүрэхпиттэн сүппэккин, санаабыттан арахпаккын. Мин бу олорон олус ыраахтан, муустаах мураттан көрөр курдукпун, тупсубуккун, Ордук киэркэйбиккин буолбаат, Василий, мин эйигиттэн тэйэн тэлэһийэн сылдьар буолбатахпын, хата дохсун долгуннар, хаар, самыыр, буурҕа силлиэ даҕаны туох да ким даҕаны эн кэрэ мөссүөҥҥүн көрөрбүн мэһэйдиирик. Суох, суох, хаһан даҕаны мин үөрдэхпинэ эн эмиэ үөрэр курдуккун, мин ытаатахпына эн эмиэ кыыс суруктаах. Туоһун түөһүгэр туттан баран хараҕын симэн икки өттүнэн иэҕэлдьийэ олордо. Доҕоччугуом, эдьиий ити тугуй? Чуурай уол суруктаах туоһа одууласта. Василий хоһуун санааны санан дьолгун тоҕу тутума үрдүк өрөгөйдөөх олоҕу олор эн дьолуҥ мин дьолум ону өйдөө мин эйиэхэ туох баар дьолу бүтүннүү аныам этэ санньыйар санааргыыр буолума эдьиий ити тугуй Ытыыгын дуо? Мин эмиэ Чуурай уол хараҕын сууккайданан барда. Эдьиий, Чуурай, ытыыбын, татым санаалаах этим, дьон араастарын билбэтэҕим, акаартык да мин, диэн баран уол кэтэҕин имэрийдэ. Суох, кэбис ытаама, тохтоо. Көр эрэ, сурук суруйдум, ааҕыым дуу, оччоҕо мин сүрэҕим уоскуйуо. Чэ, эдьиий, уоскуй дуу, диэхтээтэ Чуурай уол. Оуксия, мин далайга кыыраппыт таас бытархайыныы сүппэтэҕим буоллун ньии, тугу да билбэт аҥала этим, үтүө өттүн таба таайбатаҕым ол туһугар ыраатан кыйданан сылдьабын. Оо, аньыылаах харалаах удьуордары хобороос курдуктараны суолбар көрсүбэтэрбин, аны кинилэртэн куотар суолу булларбыан. Кыыс суругун ааҕар курдук этэ олордо Итини кыракый туоска суруйбута итинник уһуна суоҕа, сүрэҕин санаатын сурук оҥостон ааҕар эбээт. Доҕоруом өйдөө эрэ, алҕаска алыпка ылларбыт соҕотох кыыс тыыннаах уонна өссө дьоллоох хаалбытын. Мин аттыбар үтүө киһи кырдьаҕас аҕа Буокай баар, кини харыстыа, кини миигин араҥаччылыа, Василий Кыталыктаахха олорума, бар хара санаалаах дьахтартан дьол, дьолу булуоҥ. Ха, эдьиий Буокай диэн ити ханна суруйдуҥ хайа баарый? Бу субу баар. Ньургууна туоһун тобугар ууран, ураһа уота быыкаатык тыс гынан ыла умайан эрэрин одуулаан олордо. Кыталыктаахха сайын кэлиэ, сибэкки сэбирдэх кынатын тэнитиэ, мин онно суох буолуох бэһэм дуо? Чуурай, мин сирим олус үчүгэй, онно суруктаах хатыҥым күүтүөҕэ санаарҕаан налыйан туруо дуо? Оннук буолуо, сүлүкэтин ньии. Ол хайдах эдьиий? Суох-суох мин суруктаах үс буквалаах баай хатыҥым аттынан тапталлаахтар хаамсыахтара. Сырдык ыраас күн мин хатыҥмын имэрийэ туруоҕа, барыта оннук буолуо. Оо, үчүгэйин да. Суругум бүттэ дуо, эдьиий? Ньургууна туоһун ылан ааҕан барда. Василий, кый ыраах бар, түргэнник бара оҕус. Мин көрдөһүүм, сүрэҕим баҕата биир эрэ, эрэ. Атын сиргэ бар, дьолгун бул. Миигин аны көрдөөмө, мин туспар санньыйан санньыйа хаамыма, кынаттаах кыыл ыран быстан тиийэр ыраах сиригэр баарбын доҕоччугуом булуоҥ суоҕа, атын сиргэ атыннык олор, атын дьиэлэн-уоттан биир кэм итии ыраас буоллун эн дьиэҥ, доҕоччугуом туллук Чыычаах буолан түннүккэр тиийэн түөрэҥнии олорон истиэм этэ эн саҥаҕын, көрүөм этэ эн кэрэ мөссүөҥҥүн, суох-суох мин ыраахпын, эн кыайан таайбатыҥ, сүтэрдиҥ дии. Ытаабат бэйэм ытыы соҥуу олоробун, доҕоччугуом эн бастакы оҕоҥ ымыы чыычаах курдук куолаһыгар эйиэхэ эмиэ мин аатым иһиллиэ дуо, алдьархайга түбэспит албыҥҥа киирбит кыыс хотун туһунан Саамай үтүө күҥҥэр өйдөөн, кыыс хотун суруктаах туоһун түөһүттэн баттыы түстэ. Уон биирис Киһи оҥоруута, дьылҕата атын буоллар ханнык. Тахсар күн киирбэт, эдэр чэгиэн саас умуллан уостан хаалбат буоллар нии, Оччоҕо эдэр саас алҕаһын киһи барыта көннөрүнүө, туох барыта тупсуо, киэркэйиэ, эдэримсийиэ этэ. Оччоҕо куоттарбыты да ситиллиэ, сүппүтү да булуллуо, эрэйи-муҥу суох оҥоруллуо буолбаат. Бороҥ ураһаҕа быыкаатык сырдатар ыһыырынньык уотун кыыс хотун дьоһуннаахтык оргууй аҕай ыраастаата. Ыраатан, тэбиллэн хаалбыт кыысчааҥҥа ким үтүө санаалаах сымнаҕас илиитин уунуо буолла, хайдах гынан хайа сүбэни булунан төрөөбүт сиригэр, ахтылҕаннаах буоругар үктэнэрэ биллибэт, хас күн, хас түүн барыта ыараан, ыар сүгэһэр буолан сыҕарыйан иһэр. Манна кинини уһун айаҥҥа атаарыах, илдьэн биэриэх ким да суох. Ыаллар күөх буруолара син биир унааран кыталыктаах хаардаах хонуутун үрдүнэн тэнийэн турдаҕа. Онно кини суох. Ханна барбытын ким да билбэт, ким даҕаны ситэн кэлбэтэҕэ. Сүүһүнэн ааҕыллар көһү кэлбитэ, ыраатан, муустаах байҕалга тиийэн, киэҥ туундаранан булчут Буокай оҕонньор ураһатын кытта сыылан, сыҕарыйан улам тэйэн истэҕэ. Кыһалҕаны, тоҥууну, аччыктааһыны ыы муннунан көрүстэ. Куттанна, салынна, өһөхтөөх өстөн, саас үө сүппэтэх хара өһүөнтэн. Ол иһин өйө-санаата арыллан букатын атын буолан иһэр, мэник-тэник оҕо сааһа ааһа охсубут, аны эдэрчэгиэн сааһа бу туураҕас ураһаҕа ааһыаҕа, тугу да көрүө суоҕа, аан дойду дьонугар ханнык дьол баарын барытын кини билбэт. Соннук муннукка, кыыдааннаах кыраайга быраҕыллан хааллаҕа. Чо-чо, ээ, сарыы саппыйа биэриэм, чэ, умай, Чуурай уотун үрэн бурулата олорон айдаара түстэ. Чой-чо арыы сыа, сарыы саппыйа диэтэҕин аайы күөх төлөн үөмэлэн, үөмэлээн бөкүнүк уу аҕалбыт инчэҕэй маһын тула ойуолаамахтаан ньам баран тимирэн хаалар, дүлүҥ анныгар саһар. Кыыс хотун уолу көрө түһээт сонньуйда. Муустаах байҕал дэлэҕэ олоҥхо номоҕор киириэ дуо, кырыктаах кыһына, будуллар бурҕата ханнык да киһини умса баттыаҕа, санаатын өйүн тууйуоҕа. Ол иһин аан дойдуттан, аал уоттан дьон көрдөһөллөр-ааттаһаллар, онон абыранардыы санаахтыыллар. Бу хабараан сир, муус-хаар дойду үйэттэн үйэлэргэ суута-сокуона суох хас муҥнаах дууһатын тыынын мээчик оҥостубута буолуой. Ол иһин ити кыракый уолчаан билиҥҥэттэн туох барыта иччилээҕин курдук саныыр. Чоо-чоо, сарыы саппыйа биэриэм, Чуурай ааттаһар-көрдөһөр курдук симик уотугар эттэ: «Эдьиий, уоппут туох эрэ буолбут маһы сиэбэт, алаадьы сиэн баҕарар быһыылаах, алаадьы Аҕабыт суоҕуна дуо? Син биир арыы сыа салыан баҕарара буолуо, эдьиий, ону?» уол кылап-халап көрдө. «Мэ, бу туоһу уот хоонньо оҥор, умайыаҕа». Ньургууна уол суруйбут тымтыктарын уонна бэйэтэ туоска хоруонан таптал лааҕыр суруйбутун уунна уонна түҥнэри хайыһан кэбистэ. Кини ити сүрэҕэ тугу этэрин суруйбута, ол суруга ураһа уотугар эрэ тиийдэҕэ. Манан ким да сылдьыбат, айан суола суох сирэ. Сурук суруйан ыытар кыах суох. Чуурай тымтыгы хачыгыратта, бэйэтэ буукубаны суруйан бооччойбутун уонна Ньургууна суругун тэҥнии туппахтаата. Онтон оргууй сыылынан тиийэн ураһа анныгар кыбытан кэбистэ. Уота умайан күлүмнээн барда, буруо хараҕар киирэн соттуммахтаата. Кыыс бурдуктаах сөөрүгү сыҕарытан ылан баран уол кэтэҕин имэрийдэ, кинилэр иккиэн сүбэлэһэн сыа уулларан сырылаттылар уонна алаадьылаан күө-дьаа чэйдии аһыы олордулар. «Эдьиий, эдьиий, чучунаа баар үһү дии, ол кырдьык дуо? Киһи сыгынньаҕын көрдө да күлэр, биир кэм күлэр да күлэр үһү. Ону эн истибитиҥ дуо? Ол ханна баар кыылый?» «Чучунаа мээнэ кыыл буолбатах, оттон Көннөрү баар үһү, хайаҕа, тааска, манна суох буолуо. Мин аҕам эмиэ баар, күлэр диир буолбат дуо? Сымыйа буолуо, куттаан этэллэр ини. Чуурай, аһаан бүттэххинэ буукубабытын эмиэ суруйуохпут. М һэп диэтэ уол аһаан бүппэт, өр олордо, ону-маны була сатыы-сатыы кэпсиир. Ол алаадьы сиэн үөрбүтүн дьүһүнэ быһыылаах итиэннэ буукубаттан салҕан хаалбыт. Сэгэс гынна, чуу дии-дии иһиллии олордо, оттон Ньургуна тыал тыаһа сирилээн кэлэн ураһаны өрө салаан ыларын эрэ истэр. Уол сулбу ойон тиийэн ааны арыйан быган көрдө. Хоноһо кэллэ дьии, уол хараҕа чаҕылыс гынна уонна эмиэ быкта. Табалара үчүгэйиин, буурдар. Һээ дьэ, кэннинэн хааман төннөн кэллэ. Хара быыһык саҕынньахтаах киһи бүтүннүү түү иһиттэн көрбүтүнэн таҥ таҥнары хойуостанан соһулла былаан киирэн кэллэ, нөрүс гынан баран «Һаа, атаһым буокай, ыырын таба түспэт буолуом дуо, буллум. Нохоо, аҕаҥ ханна баарый? Таба аһылыга манна баар дуо?» Бытыгын хааһын кырыатын тус-туспа илгитэлээн кэбистэ. Хара бытыктаах төгүрүк саһарымтыйан көстөр малаҕар сирэйдээх киһибит. «Ха-ха, ханна барыай баар буолуо, ол таба аһылыга дуо?» «Һыы, эн билиэҥ дуо?» Киирбит киһи күлэн саһыгыраата уонна хаамаары гынан иһэн сирэйин муунньара туттаат «Айкыы!» диэт уҥа атаҕын имэриммэхтээтэ уонна сүдьүҥнээн соһулла былаан уҥа диэки тиийэн тарас гына олоро түстэ. Ураһаны эргиччи көрдө. Быһа холоон түспүтүм, хор дьэ киһи хараҥаҕа хаҥас диэки улахан үрүҥ ойуулаах сиидэ сырбаахыны кэппит уонна санныгар бэдэр саҕынньаҕы уурунан бүк түһэн олорор кыыһы көрдө. «Һээ, ити кимий? Бу Буокай дьиэтэ дии ээ? Буокай суох дуо? Ылыҥ эрэ бу саҕынньахпын устуҥ, өлүү кыаһаана дьэ сиэтэ, атаҕым аҕыый, Буокай оҕонньор бакыйа сытыйан бу ханна түспүтэй, баччааҥҥа диэри суох дуу Уоруйах бөрө, Чуурай ыгылыйан хаалан инньэ эрэ диэтэ. Туох даа, чаҥыйа сытыйан буол, бөрө уоруйах үһү, буолумна нохоо, оннооҕор дьон түөкүнэ, кыайар оҕолор саҥара турдаҕын, кэл ыл, бу саҕынньаҕым тимэҕин сүөр. Чуурай баран хара быыһык саҕынньах Сарыы тимэхтэрин төлүтэ тардыалыы сылдьан, аҕам бултуу барбыта уоруйах бөрө баар, кырдьык кырсатын сиэн кээһэр барытын, кини эппитэ ситиэм диэн. Ол бөрөнү киһи ситэр дуо? Кыы кыайар оҕолор бу Буокай уолунаҕын дуо? Маны көр, тыллаах өстөөх өссө диэт, хоноһо түү иһиттэн саҕынньаҕыттан уһуллан таҕыста, атаҕын оргууй араарарын кытта саҕынньаҕа этэрбэһэ ыстаана барыта биир эбит, уол ону туора соһон кэбистэ. Ньургууна ити киһи кэлбитигэр бастаан үөрэ санаабыта киһини көрбөтөхтөрө өр буолла. Туох эмэ тылы-өһү истээри кэтэһэр этэ. Онтон тыла-өһө хабырыттан чаҕыйда дуу, тоҕо эрэ утары көрүөн дьулайар дьулайарга дылы буолан барда. Буокай оҕонньор ол уоруйах бөрөнү эккирэтиспэт эрдэҕинэ хонугар кэлэрэ билигин улам ыраата уонна хоно өрүү барар буолан хаалла. Кини барбыта икки хонно, бүгүн кэлэрэ биллибэт, кырата үс хонуом диэн эппитэ. Ол эрээри кыыс тоҕо эрэ бу киэһэ кэлиэ диэн саныыр. Мэлдьи ааны көрөөт тыаһы-ууһу иһиллии олордо. Аҕаҥ нохоо кэлбэт дуо, дьукаахтааххыт дуу ээ? Суох ээ, дьукаах диигин дуу, уол муннун соттумахтаат уонна дьиибэ хоноһо өссө тугун уһултарарын күүтэн турда. Үрүҥ тыс этэрбэстээх эбит, этэрбэс иһинэн этэрбэс ситии буолуо уолчаан иҥнэҥниир уонна одуулаһар. Аҕаҥ кэлбэт дуо? Эс, кэлиэ, тыый, туох диигин уол кэнники өйдөнөн соһуйда, сыҕарыҥнаан хаҥас диэки эдьиийигэр баран истэҕинэ хоноһо хаһыытаата: «Буокай оҕонньор биһигини ытыктаабат дуо? Таҥаспын тоҕо киллэрбэккит уонна бу саҕынньаҕы таһаарыҥ». Таһыттан субаҕай киирбит киһи дьиэлээх тойон курдук күргүйдээн барбытыттан Ньургуна этэ-сиинэ тымныйталаан ылла. Хайдах эрэ Буокай оҕонньорго сылдьар кини атастара доҕотторо дьонтон барыларыттан атын тыллаах-өстөөх күтүр буолан биэрдэ. Кыракый хаптаһын остуолу хоноһо иннигэр аҕалан сыҕарыччы анньан кэбистэ уонна чэй кутан эрдэҕинэ Чуурай уол саҕынньаҕы соһон адьас киһи курдугу сыһаҕаста. «Һээ, эн эбиккин диэн» хоноһо ымас гынна. Кини хайдах эрэ урут билэр киһилии саҥарда уонна күллэ. «Оо, дьэ уола хаан буоллаҕым, таба тайаннахпыан, кыратык да төгүрүйбэтим быһыылаах» дии-дии арыы-сыа таммалыахха айылаах тэйгэгэр иэдэстээх киһи ордьоҕор олус улахан тииһэ көссүтэлээтэ. Сааһынан эдэр киһи эрээри тоҕо эрэ олус кырыктаах харахтаах. Ону кыыс хотун бэлиэтии көрдө. Бөрө курдук дии саныы олордо. Билбэт урут көрө илик киһитэ эбит, дьикти киһи илиитэ мэлдьи куду харбыы сылдьыах хайалаах оннук баҕыыр курдук сарас гынан илиитин ууммахтаата, күһүгүрэччи күлэр итирик буолуон сөп эбит да, өйдөөххө дылы сыҕарыҥнаан олорбутунан кыыска чугаһаан кэллэ. Бэйэ, бу эн кимҥиний? Манна Буокай оҕонньорго дьукаахтар бааллар дуо? Бааллар, кэлиэхтэрэ. Һыы, бу саҥатын хайа киһи ойоҕо буолаҕын эбэтэр дьүккүс гынна да оннуттан хамсаабат буола охсубут кыайан сыҕарыйбата, атаҕын көл лөччү тэбэн сытан кэбистэ һуу сордоох атах абытай лиэкэр сиэхсит барыа диэн бакаайылаабыта атахпар арааһы сыбаан баран маһынан хам туттан аны ханан да хамсаппат гына кэлгиэн кэбиспитэ тостубут атахтаах да буоллар өргөһү хаайан тутан сыппат баҕайыҥ ини эмтээтэҕэ диэх Ханта сылдьаҕын? Эн хатта сылдьаҕын? Эр киһи үөннээхтик кырыытынан көрдө. Кыысчаан кырасыабай эбиккин дии, чээн. Эн ханна төрөөбүтүҥ да, мин онтон мин сирим бу барыта мин сирим. Муустаах байҕал барыта миэнэ. Киэҥ туундара, таас хайалар барылара миэннэрэ бу бэйэм сирбэр сылдьабын. Оттон эн мин ыраахтан кэлбитим. Пыы, ол хантан, Буокай оҕонньортон дуо, соннук кыра кыыһа күн тэһэ тыгарын курдук дииллэрэ дьэ буоллум, сымыйа, албын буолбатах, мин кэллим ээ дьэ. Ньургуна олус соһуйда, ити аата кинини бары билбиттэр, оттон Буокай эрэйдээх кистиир санаалааҕа кыыл сылдьар таас быыһыгар дуурданар Буокай тоҥуһу ким билэр үһү, кини туохтааҕын ханныктааҕын кыра кыыһым диэҕим мин. Миэхэ бачча тухары наадыйбатахтара ол кинилэргэ сыһыана суох мин да наадыйбаппын диэн этээхтиирэ да билбиттэр. Ол иһин үһүөн кистииллэр. Ньургууна атын сиртэн кэлбитин бу Чуурай уол дэппэт. Итиэннэ кини эдьиийиттэн атын дииллэрэ буоллар улаханнык хомойуо этэ. Чуурай уол кырыылаах дьааһыгы соһон аҕалан ааҥҥа үҥүлүппүтүн кыыс туран сулбу тардан ылла уонна хоноһо таһыгар илдьэн ууран баран аны утуйар таҥаһын киллэристэ. Аҕам эппитэ дии, кини түөкүн, Чуурай уот иннигэр туран Ньургуну кулгааҕа сибис гынна, куһаҕан дьоннор бааллар үһү. Кыыс кини айаҕын илиитинэн саба тутта оҕуста, хоноһо дьааһыгын арыйан баран бөкүнүччү тоҥмут арыыны уолга уунан кэбистэ. Эдьиий, эдьиий, Чуурай Ньургунаҕа аҕала оҕуста. Хоноһо күллэ уонна уоллаах кыыһы иккиэннэрин хардары-таары көтүтэлээтэ. Ыраахтан кэлбитиҥ ити дуо? Буокай кыыһа бу килиэп баар аһыы лэппиэски адьас лиэкэр бэйэтин курдук күскэйбит мэ ириэр диэт хоноһо дьааһыгыттан үллэ буспут улахан мээчик курдук курупчаакы килиэбин уунна. Лиэкэр баҕайы ыадайа сытыйан куһаҕана бэртэһийбэтим күрээн хааллым. Миэхэ Буокай туһунан эппиттэрэ ээ, кистээмэҥ, ити оҕонньор олус насыыба киһи, бачча тухары кыыстааҕын билбэтэхпит, саһыаран сылдьар үһү буолбат дуо, чэ эрэ хотуой, ыл, сас, туох кубулҕат, туох аппаар эйиэхэ, хи-хи, бука буруо буолан ити ураһа үрдүнэн көтөн хааларыҥ буолуо уонна дьэ биир эмэ уол оҕо кэллэҕинэ үҥкүрүс гынан баран кыыс оҕо кылааннаах айан буолан кырба кылбайан тахсаҕын дуо миэхэ саспатаххын субу олороҕун дии туох бу бу туох ааттаах үчүгэй кыыстааҕай нохоо бу эн аатын кимий ааттааххын дуо ото Чуурай ээ ээ илиэһэй чап курдук ити кимий Онтон аата кимий диибин хоноһоон оонньуурга күлэргэ дылы да хараҕын дьүккэт дьүккэтинэн көрөр. Эдьиийим дуо? Ньургууна? Ньургууна ити киһи лахсыйарын истибэт, кини арыыны манна көрө илик. Муустаах муора туундаратыгар ынах сүөһү суох, сыа арыытыттан атыны билбэттэр. Арыыны ойута охсуталыы оҕуста уонна килиэби уокка сырайталаан остуолга уурда. Ону кытта аҕаларыгар ордорбут алаадьыларын остуолга аҕалла. Эдьиий бэйити үчүгэй киһи эбит, үчүгэй дуо, Чуурай сылыйбыт курупчаакы килиэбин уонна уобан баран эттэ, арыыта эдьиий улаханнык аҕал. Убаай, дии-дии дьиэлээх киһи быһыытынан уол кэккэлэһэ олорон кэбистэ Уон кини аттыгар кыыс итинник чэйдии олордохторуна хоноһо күллэ, бытыга хамсаамахтаан баран аны биир бытыылка арыгыны дьааһыгыттан ойутан таһаарда. Уһуннук айаннаатым, үс итинник лэппиэскэнэн сиэтим уонна үс иһит испиири мэлиппиппин. Эттэн биир таба буута. Олус өр айаннаатым дуу, хайа үөдэн, атаҕым баҕайы хамсаппакка сороҕор сыттым ээ, көннөрү соһуллар буоллар, аҥар да атахпынан барбахтыам этэ. Ону ыалдьара бэрт, аай, һоо айа, хоноһо эмискэ хаһыытыы түстэ: «Эһигини буллум ээ, сыыһа харбыах бэйэлээх буолуом дуо, мин булбатахпына хайа ким булуой, мин мунуом кэриэтэ киэҥ халлаан сиигинэн икки аҥы хайа баран хаалыа буоллаҕа дии, чэ итиитэ киллэриэххэ, бу кыайардар испиир диэни билэллэр дуо, хотуой нохоо төһөнү баҕарар иһиҥ испиир элбэх, миэхэ баар, иһэргитинэн иһэҕит, оҕонньор ханнаный, үс чааскыга арыгы кутуталаата, иһиҥ, суох, кэбис Оннуктуу кыайар дьоно эбиккит, бэйэтэ ыймахтаамахтаан баран сүүһүн туттубутунан иттэнэ түстэ, өрө уһуутаата, атаҕым аҕай айыы-айа, эдьиий ити арыыта атаҕар киирдэ дуо, арыгыта атаҕар киирдэ дуо, Чуурай соһуйан ойон турда, эдьиий, эмтиэххэ Ньургууна күллэ уонна уолу саннын имэрийбэхтээтэ, Буокай оҕонньор от-мас да буоллар мунньа сылдьар эмтээх буолааччы, саамай үчүгэй эмэ эһэ үөһэ. Тугу саҥараҕыт, ыл килиэптэ сиэҥ, биири сиэххит иккини биэриэм, иккини сиэххит үһү биэриэм, ээ дьэ харахтаах эбиппин көрдүм ээ итиннэ дьаакка туох баарын барытын да ыл, Буокай кыыһа аатын кимий Кыыс хотун саҥарбата, чиччик саҥнаахтар үбүнэн аһынан мээчиктэнэллэрин кини билэр, эргийэн да көрбөтө. «Ньургуна» диэн Чуурай уол эттэ, «Кимнээ, туохтаа?» «Кимнээ, туохтаа?» хоноһо хараҕа кытаран хаалбыт нэһиилэ дьиппэҥнэтэн көрдө. «Убаай, оттон эн аатыҥ кимий, эдьиийим аата Ньургуна, итирэн хааллыҥ дуо?» Һии, бу бэлэһин, ыттырыта тыыттын эйигин, өргөс күлэн ымайан олордо. Бу кыайары дьэ эмиэ тыын дии, киэр булбар. Ээ, лиэкэри төрүт да мин сөбүлээбэппин, уола баар, үөрэхтээх уонна олус куһаҕан киһи. Дьахтарым өлөөрү сыттаҕына кэлбэтэҕэ, атаҕын алдьанна да киниэхэ хата барыс. Оччоҕо мин дьахтарым өлбөтөҕө, тиллибитэ, кэнники өлбүтэ диибин. Чээ, буоллун, мин атаҕым ыарыйдын, син биир оһуоҕа, аҕам курдук аны биэс бэрт диэн дьахталлары ыла-ыла Чэ бээ, чэ бэйи ити туһунан хойут, кэнники син биир билэн иһиэхпит. Бэһис ойоҕо, дьэ сор эбит, дьахтар түбэстэ, дьиҥнээх чиэрбэ, арыгыны чааскы таһынан кутан дьалкыһытта. Бу Буокай өлүүтэ, өйдөөн, бытыылкатын ылла, аттыгар ууран баран Буокай толору дьоллоох эбит, томточчу куттум аа-хам, дьааһыйда. Эдьиий, онно оҥоруохха утуктаата. Кыыс хотун өрө тыынна, кини итинник баҕайыга орун оҥоруохтаах. Убаай, убаай, утуйуоҥ дуо? Уол чохчойо чохчоруйан тиийэн баайылаах утуйар таҥаһы сүөрэ оҕуста. Чоот, бу туох хара баранааҕа кэллэ, мин кыыһы кытта кэпсэтэн тылын ылан баран. Тугу? Чуура ыйытта. Убаай, тугу кэпсэтэҕин? Тугу ылаҕын? Биһиэхэ арыы уонна бурдук суох ээ. Нохоо, күтүөт баар дуо? Ханна? Ити кыыска эр киһи баар дуо? Сөмүйэтин ыйбыта аллараа санньыйан түстэ. Суох. Дьахтар кэпсэтэ кэллим. Мин ойоҕум өллө. Ону эн Ол эн уол орон оҥорон букунайа сырытта, кини итини өйдөөбөтө, оттон Ньургууна сүрэҕэ уолугар тахсан төлө көтүөх курдук ыгылыйда, дьылҕата ити иһин манна сиэтэн аҕалбыт буоллаҕа, өрө уһуутуур, охтуох курдук буолан мэйиитэ эргийтэлээн ыллаҕын аайы тапталлааҕын Василий күлүгэ субу элэҥнээн ааһарга дылы гынна. «Утуй убаай, манна сыҕарый, ыл» Үчүгэй, үчүгэй кырасыабай кыыс баар, илиитин уунна уонна умса түһэн сыппахтаан баран өндөйөн, «Хатыай, мин аҕам эйигин миэхэ ойох ылан биэриэ, истиэ эрэ кэрэх, кини билбэт, мин истибитим, биллэ да ылар, син биир барыаҥ, туох да диэ, син биир. Мин эйигин аһынабын, баҕар миигин сөбүлээбэтиҥ буолуо, син биир аҕам ойох ылан биэриэ. Мин дьахтарым тахсан ыйанан өлөн хаалбыт этэ, онно ким буруйдааҕый ким да билбэт. Кинээс буолаарай? Ээ, ону кини кимиэхэ да эппэтэҕэ. Баҕар мин буолуом, дьэ соннук, хараастан арыгытын кул гына ыйыстан баран бүк түһэн олордо. Ону ким да билбэт, билэр да буоллахтарына эппэттэр, хаһан да этиэхтэрэ суоҕа. Ким өлбүтүй дии, уол Ньургунаны сиэҕиттэн тардылаата. Ойоҕун өлөрбүт быһыылаах, ону этэр ити куһаҕан киһи эбит. Ньургуна куттанара бэрт буолан уол кулгааҕар эттэ. Буокай кыыһаа, мин эйигин ойох ылабын. Күн сарсын барабыт диэн баран өрө көрөн иһэн умса сытан кэбистэ. Чуурай уол ойон кэллэ да кыыһыран хаһыытыы түстэ. «Суох, суох, эн Ньургунаны ылбаккын барбат» диэт, сытар киһи кэннигэр тэбиэлээмэхтээтэ. «Суох, суох, айыкка нохоот, атахпар тугу түһэрдиҥ?» Оргууй эргиллэн көрдө. «Туох түстэ, ыл киэр гын, илиэһэйи көр» Ньургуна уолу илиитинэн имнэнэн ыҥыран ылла. «Итирик кырбыаҕа тыытыма. Эйигин ылыам диир буолбат дуо, мин кинини Саатын киллэриэм да дьэ Уол аан диэки ойон истэҕинэ кыыс харбаан ылла, саҥарба, Ньургуна уолу хаххалыы турда уонна саҕынньаҕын санныгар уурунна. Итирик куттаныма, туттарыахпыт суоҕа, чугаһаама. Хоноһо олоро түстэ уонна икки илиитинэн даллатан олорбутунан сыҕарыҥнаата. Хатыай, ыл арыгыта ис, дьолгуттан матыма, эн син биир биһиэхэ бараҕын сөп дии, эйигин Хоохунча кинээс истиэ, кини Кини билбэтин ол ордук. Мин бэйэм киһилии кэпсэтэ кэллим, барыта сүбэ хоту буоллар, ханнык мин дьахтарым үчүгэй этэ, оо айыы таҥара бэйэтэ ылла, мин аҕам буолбат дуо, Хоохунча төрүт истибэтин диибин буолбат дуо, мин ханна сылдьарбын да билбэтим диибин буолбат да, эһиги тугу да саҥарымаҥ. Ии, барахсан олус да үчүгэй эбит. Буокай оҕонньор иккис кыыскын эмиэ сүтэриэҥ дуо? Оо, айыылаах дууһа, туллукчаана суох, кини үчүгэй этэ. Аны кыра кыыһа бүттэҕэ ити. Кини хас сыл хооҕунча кинээс киниитэ буолуой? Оо, билбэтим барахсаны ньии, мин эйигин таптаатым, Хоохунча оҕонньор бэһис ойоҕо баар ээ. Кинилэр эйигин син биир тутан ылыахтара, миэхэ буолуо буолуо суоҕа, кыра уолга ылыахтара мин билэбин, оччоҕо туран үтүө ньууруҥ суойуллар, аны эн итинник кинилэр миэхэ дуу, кыра уолга дуу ылаллар эбэтэр кумалаан хамначчы гыныахтара. Ол кинилэргэ илдьэбин дуо, Хоохунча кинээскэ кэл, ыл, чугаһаа, тутан ылыам, хоонньоһон сытыам, мин халыыммын төлүөм, тугу барытын биэриэм, Буокай баай буолуо, атыыһыт Тура ойон тэмтээкэйдээн истэҕинэ кыыстаах уол иккиэн таһырдьа элэс гынан хаалбыттарын сыыһа харбаата, хаһыытыы-ыһыытыы ураһан ааныгар оҕутта. Иэдээн, ыраах ханна эрэ саһыах Чуурай Ньургунаны тула көттө, уол олус ыгылыйбыт, манна кинилэр ураһаларыгар итинник киһи урут сылдьа илигэ ким да хаһыытаабат этэ. Ньургуна ураһа кэннигэр тиийэн баран тохтоото, ханна да сир үтүө суох тымныы, төрөөбүт сирин курдук хас үрэх өтөх аайы ыраах да буоллар ыаллары Манна булбаккын, көрдөх аайы халтаҥ таас хайалар, тоҥ таас сир, киллэм туундара. Кыыс хотун ити киһиттэн улаханнык куттаммата, өссө хайдах эрэ аһыныах диэххэ айылаах. Кини төһө да хоохунча кинээс уола буолтун иһин кэм үтүө санаа киирэн тахсар киһитэ эбит. Төттөрү киирэн ити атаҕа хаамтарбат соһуллан хаалбыт киһини утуйар таҥаһым булларыан уонна кинини кытта киһилии кэпсэтэн көрүөн саныыр. Чэ бэйи биһиги чугас сылдьыах син биир сиппэт. Кубулҕата буолуо тахсан кэлиэ Чуурай Ньургуунаны сиэҕиттэн тардыалаата, сиэттиспитинэн хааман истэ. Чэ бэйи Чуурай кыыс хотун уолу тохтотто, ураһаларын уота кытыастан кыымынан ыһыллаамахтаан ылар. Ону көрбүтүнэн оргууй аҕай аны төттөрү кэлэн истилэр. Эдьиий, эдьиий, эн тугу диигин? Чуурай уол кууспахалаата. Куттаныма, кини миигин аһынар диибин. Иккиэн саҥата суох тураллар ханна эрэ ырыых-ыраах буолуо тыалы кытта бөрө улуйара иһиллэр. Уу диэн унаарытан барар халлааҥҥа тымныы сулустар арыый чугаһаабыкка дылылар улахан үрүҥ ый тахсыбыт кыыс хотун хаһан да көрбөтөх улахан сырдык ыйа туундара хаара хастанан хаалбыт кумахтара таастара кытта көстөр буолбуттар һии тохтоо тугуй чуурай бэргэһэтин сыҥааҕын өрө аста туох да биллибэт ый сырдыга биир кэм хаар тунаарар баҕар утуйуоҕа ии оргууй туох эрэ чуурай чубуку курдук олус сэргэх иһиллии турда туох да суохха дылы да кини иһиллиир арай торҕон бөрө улуйан иһэн тохтоото унаарыччы тардан дьэ саҥа ити ытааһын дьылҕаҕа суланыы бөрө эмиэ улуйан барда Ньургууна ити кыыл энэлгэнин хаһан да тулуйан истибэт хараастан барааччы эмискэ баайа кинээс уолун ыта баргыйа түстэ көхсө кытта кырдьыгыныы субус саба түһүөхчэ айылаах буолбахтаата Чуурай Ньургунаны илиититтэн тардыалаамахтаан баран сүүрэн төкүнүс гынан хаалла. Баргыйа сылдьар улахан ыты тиэрэ тэбэн, кэбэн баран быанан баайан хадьыктаста. Ол икки ардыгар Буокай оҕонньор көлөлөрө быа курдук субуллан ыйдаҥаҕа иһэллэрэ көстө түстэ да, сүр түргэнник ураһаларын таһыгар баар буола түстүлэр. Кыыс хотун уонна Чуурай олус үөрдүлэр. Уол эккирээмэхтээн баран утары сүүрэн төкүнүһэ Төкүнүйэ турда, дурда-хахха буолбут киһи Буокай оҕонньор халлаантан түспүттүү эмискэ баар буолан хаалла. Аҕаа, биир киһи кэллэ айдаан, эдьиийбин ылаары кэлбит Чуурай саҥа бөҕө буола түстэ. Биһиги бу таһырдьа ыстанан хааллыбыт, атаҕа тостубут. Оо, түөкүн бөрө, уоруйах бөрө, аҕам сыарҕатыгар сытар дии, уол сүүрэн тиийдэ. Ньургууналыын иккиэн тоҥон, чиккэйэн хаалбыт көп түүлээх, анаҕастаах кыылы сыарҕаттан ньылбы тардан түһэрдилэр. Тугу-тугу эттиҥ? Хоохунча уола кэлбит, кыыс хотун эттэ. Аҕаа, кини тутан ылаары кэлбит. Иэдээн аҕаа, биһиги кинини күүспүтүнэн кыайыахпыт, үс киһи кыайыахпыт. Оҕонньор көлөлөрүн быаларын араартаан, хаалыктарын тус-туспа уурталаан, баайталаан баран ыттан барыларын ааҕа имэрийбэт имэрийтэлээтэ, такыспыт атахтарын туппахтаан көрдө, обоччотун оборбохтоото, сирэйин хараҕын кырыатын соттуммахтаата. Сыарҕатын иҥнэри аста уонна мууһа ханан хоҥнубутун сирийэн туппахтаан көрдө. Халтархай көлөҕө чэпчэтии диэн сыарҕатын сыҥааҕын уу кутан чараас мууһунан лаахтаах курдук оҥорооччу. Быһыыта ыгылыйар да саҥарбат ону-маны дьаһайбыта буола сырытта. Өргөс дьэ ити кини хаһыытыы сытар дуу, туох буолла оҕонньор уолу уолун санныттан харбаата. Ити киһи тоҕо ээ элбэх испиир иһэн кээстэ уол этэ оҕуста. Бэйэтэ хаһыытыыр тыыннаах өлбөтөх атаҕа тостубут. Ээ атаҕа даа то туппуттар итирбит ээ ол иһин уонна Ньургууна быһаарда тотор да эрэйдээх чэ тулуйуоҕа хата кэллиҥ Ньургууна оҕонньор уолугар мустан томтойон тахсыбыт кырыаны мууһу тэбии турда бэйэ эрэ кукаам эн бу тоҕо олус улаханнык көрдүҥ күн-дьыл ыраатан истэҕин аайы бары бары-барыта атын буолар куолута эбээт мин хонноору тэринэн иһэн сүрэҕим батарбакка бу тиийэн кэллим биһиги да тугу эмэ өйдүү сатыахпыт этэ биһигини сааспыт тухары албынныыллар оттон биһиги ону сатаабаппыт Ньургууна эн куттаныма хайдах эмэ быһаарсаа инибит мин билэбин ол айбытын курдук олус сиэмэҕэ суох буолуо этэ эдьиийбин ылан барар сарсын инньэ диэтэ аҕа куоттубут Чуурай уол аҕылаан мэҥэлээн этэ оҕуста. Буокай оҕонньор тэмтэрис гынан ылан баран аралдьыйтан эбитэ дуу сыарҕатыгар төҥкүҥнээн барда. Сэрэйбит сэрэх ол иһин. Мин билэбин, киһи, киһи быһыытынан буоларга этиэххэ эһиил күн сылыйбытын кэннэ кэлэригэр дьахтары өлбүт киһи биир сыл иһинэн ылара сатаммат эбээт. Итинник курдук кинини кытта кэпсэттэхпитинэ ордук буолуо. Эн кукаам Ньургууна тугу да этимэ, мин бэйэм кэпсэтэн көрүөм. Итинник күтүрдэртэн тылын ылар сөп ол эрэ наада. Уонна ити уола Өргөһө арыый аҕай сиэрдээххэ дылы буолара. Кини бэйэтигэр ананнаҕына хоохунча күтүр кулгааҕар иһитиннэриэ суоҕа уонна атын ким баран этэ турдаҕай хайа ол диэн олус ынырык киһи киһи сэлэспэт сырҕана сыл ааспытын кэннэ биһиги да дьоммут тугу эмэ булунуохпут биитэр бара сыҕарыйа да туруохпут булбат сирдэригэр өргөһө өтөһүн өчөһүннэрэн туһалаабат кинилэр хаанынан оннуктар 12 Олус тымныы кыһын киһи тыына сырылас суох киһи суорҕана баар киһи балаҕана барахсан кэлбит диэн Боккуой эмээхсин кым-хайын иннинэ таһырдьа тахсаат үөрэн-көтөн киирэр буолара Ол былыт аны кэлбэт, халлаан кубарыйа кууран кыра да былыты туппат буолбут улаҕатыгар тарыйталаан, сиэлийтэлээн кэбиһэ турар быһыылаах. Киһи-сүөһү тыына оһохтор буруолара мустаннар халлааҥҥа харбаһа сатыыллар да, аан туман буолан сиргэ төттөрү түһэ тураллар. Кыталыктаах киэҥ хонууга хонуута халыҥ хаарынан үллүммүт, баай хатыҥнара көм хаары саҕынньахтанан лөглөһөн тураллар, Тиллэн, сырдаан, чэлгийэн кэлэр кэмнэрин күүтэллэр. Күн быган иһэн тымныыттан дьулайан саһар кэмэ кэллэ. Туох барыта тохтоон хаалла. Кэлии-барыы да мэлийдэ, ханна эрэ сыарҕа тыаһа кыыкынаан баран сүттэ. Дьон бары дьиэлэригэр итии уйаларыгар иһийэллэр. Арай хамначчыт кыыс Ааныс аан дойдуга соҕотох курдук толугуруу сылдьар. Маннык тымныыга кылааннаах түүлээххэ тимирэн сылдьааччылара харахтарынан эрэ көрөн эрдэхтэрэ, оттон халтаҥ таҥастаах хамначчыт кыыс санаатыгар кыһыҥҥы халлаан кинини эрэ тымныытынан ыга турар курдук. Дьиэ иһигэр таһыгар чоох, чоохунаан тоҥон хаалар буолла быһыылаах. Дьон дьылы быһа сатыыллар, туох барыта тыҥаан, тоҥон турар кэми мүччү түһүөхтэрин Дьон дьылы быһа сатыыллар. Хаһан аны хас хонугунан саас кэлэрин этэр, хонук ааҕар мастара өрө тахсан үрдээн эрэр кыыдааннаах кыһын суох дьадаҥы киһини үүрбүт-түрүйбүт муус ураҕаһа хаһан эрэ ууллуоҕа, саас кэлиэҕэ. Һыы, Ааныс улахан чөмөх оту сүгэн иһэн атырдьаҕын өрө тутан хаалла. Оннооҕор атырдьах тосту тоҥмуттуу салаата туллан отун кытта барбыт күөх от ыраас хаарга лөглөөн олорор. Кыыс муус булбут торбос үтүлүгүн тустаары гыммыттыы хардары-таары суурааламмахтаата онньунан барбыт таһыгырас этэрбэстээх атаҕынан эккирээмэхтээн ылла син биир ирбэт Ирбэт, көһү да сүүрдэҕинэ сылыйан кэлиэ суох быһыылаах, отун саба кууһан ылла, онтуката үрдэ эрэ кэллэ, биирдэ барарын үстэ-түөртэ тиэһиннэ, сыа хаарга күөх от ыһыллыбыта кэлиэх быһыыта суох, суол устун сүүрэр атаҕын тыаһа Анньыыга маарыннаан чабырҕаан ылар, кини бу хотонноох кыбыйкардыгар күүһэ-сэниэтэ быстан эрэр, киирэр дьиэ баҕалаах буолбут киһитэ бу аан дойдуга кини эрэ буолуо, ким да көмөлөспөт, бу маннык үлэлээн быйылгы кыһыны туоруура биллибэккэ дылы буолла. Урукку кыһыннары арааһа билбэккэ ааһар эбит, оччоҕо Боккуой эмээхсин куобаҕынан да буоллар атаҕын илиитин таҥаһын биир кэм бооччойон тахсара. Кыыс хотун баарына кинини кытта бииргэ сырыттахтарына ханнык да тымныы аттыларынан ааһар курдуга. Араас быһылааннарга ылларбытын кэннэ хоборооһу аһынар буолан барда. Атын ким да чугас истиҥ киһитэ һуох тула ыалларга киниттэн тэйбиттэрэ ыраатта уруулара атын нэһилиэктэн кэлбиттэрэ да кыыс санаатыгар Кинилэр хоро таһарга эрэ баар курдуктар, хобороос туох эмэ мала баайы чорбойдор дииллэр. Ол эрэ иһин баай дьахтарга тула көтөн кылап-халап көрөн эрэллэр, тугу барытын бэйэлэригэр тардыһа сылдьыахтара. Оттон Ааныстаах Боккуой эмээхсин хаһан да бу биһи малын ыспатахтара, ол чааһынан кыра да аньыы-буруй суох, кини билигин да оннук олоруон баҕарар. От сыатын сиидэлээн баран киллэрэҕит, хобороос итинник айдаарар идэлээх, эмиэ эмэ эмиэ тахсан көрүө диэн күөх от бытархайын сабыта тэпсэ сатаата. Ороскуота суох бэрт кыра хаалла быһыылаах, олус да тоҥмут, тымныы уҥуоҕар силиитигэр тиийдэ. Ол хара дьиэҕэ итии тыын эрэ хаалбыт киһи тоһугур гына түстэ, холумтаҥҥа ойон тахсан умайа турар хардаҕаһы сабыта туппахтаата. Тулаайах хамначчыт кыыс өлүүтэ чааһа итинник. Уонна син киһи буолан тыыннаах ордон иһэр киһи кытаанах, саас кэлиэ диэн бөҕөх санаалаах, үтүө ыралаах, тоҥмот, тиритэр кэм баар буолуоҕа. Хаатыай бу Балбаара кыыһы үтүрүйэ сатаата уонна хайдах эрэ дьиибэтик үтүлүк иһигэр күлэр курдук күһүгүрэччи күлээхтээтэ. Уокка Ааныс Ааныс үлэтин бүтэрбитэ биир үөрүү. Бүгүн аны итинник күүскэ тоҥуо суоҕа, сынньана түһүөҕэ, сарсыҥҥы күҥҥэ диэри иттиэҕэ, оһоххо тула эргичийдэ кинини үлэлээн сырыттаҕына көрөн эдэр кыыс диэҥ суоҕа, улахан хас да сиринэн хатталанан түспүт, оонньуунан баран хаалбытын этэрбэстээх кылгас олус көлөһүннээх нэк сонноох, эргэ тугут бэргэһэ хараҕын саба түспүт. Тоҥмут дуу, Балбаара марайан туран уоту аанньан мас сыыһын быраҕаттаан биэрдэ. Халлаан уота сиргэ түспүт дии дьэ өлүү. Ип-итии Ааныс улахан бэр ит-итии Ааныс улахан бэргэһэтин анныттан хараҕа дьиибэлээхтик чаҕылыйан ылар да, олус тоҥон сыҥааҕа ыпсыбат буолбут. Халлаан уота сиргэ түспүт, былыт билигин да суох, халлаан өҥө алдьаммыт, Лаҥкы оҕонньор кыыс көхсүгэр кыҥсыйбытын иһиттэ. Лаҥкы олох мас аҕалынан сиһин иттэ аргынньахтыы олордо, Балбаара хара чаанньыгын кыһыл чохтон сулбу тардан ылла уонна остуол диэки аа-дьуо хааман лөглөҥнүү турда. Ити дьахтар тугу да аахайбат, киниэхэ барыта син биир курдук, ким эмэ аһынан эрэрин да истиэҥ суоҕа, ээл-дээл киһи. Этэ-сиинэ да оннук, бүтүннүү сыры-сымнаҕас, кута-мата хайдах эрэ түүнү, элбэх сыттыгы холбуу сатаабыкка дылы. Ол иһин бытаан, наҕыл, туохха да уолуһуйбат. Уоллара иитэр-аһатар киһилэрэ баран хаалан туспа буруолара умуллан, бу ыал эркинигэр киирэн хааллылар. Аны саас туспа барыыларыгар хамнастарыгар хобороостон тугу аахсан ылаллара биллибэт. Биллэн турар, дьахтар аһаппытын ааҕыаҕа, ол төһө да уу-хаар аһылык буоллар сыаналанан туруоҕа, онтон да кыһаллыбат. Балбаара бур гына тугу эрэ этиэ, ону ким даҕаны аахайыа истиэ суоҕа. Оттон Лаҥкы оҕонньор уола суох буолан баран хаалбытын бу уола суох буолан баран хаалбытын тайҕа баһын тайаммытын кэннэ дьэ кэлэн сэргэхсийбиккэ киһини кытта кэпсэтэр чобоо буолан хаалбыкка дылы. Дьиҥэр уруккуттан да истибэтинэн эрэ аах-маах курдуга, оттон өйүн чааһынан оннук килэгир сүүс буолбатах этэ. Ааны ситэ оҕонньоро урут үтүктэн араастаан хаадьылаан көр оҥостон тахсар этэ, оттон билигин Бүөккэ баран хаалыаҕыттан кырдьаҕаһы аһынар. Оҕонньор билбэт да буоллар Бүөккэ кэллэҕинэ саамай чугас киһи кийиит буолуоҕа. Сороҕор уолун күүтэ сатаан тэһийбэккэ Лаҥкы оҕонньор кулгааҕар хаһыытаан Бүөккэни кытта кэпсэтиитин этиэн санаталаан ылар. Онно кини туох диирин истиэ этэ уонна ол күнтэн ыла үс киһи биир буолан син кэргэн ыал курдук сылдьыахтара этэ. Оҕонньорго эргиллэ түстэ уонна утары туран көрөн туран хайдах туохтан саҕалаан этиэн өйдүү сатаата. Ааныс дьахтар тааска Ааныс дьахтар тааска этээр эрэ улахан ото киһини курданарынан хаалла. Ааныс холумтантан ойон түстэ. Хас сыарҕа буолуой? Лаҥкы оҕонньор турулуччу көрөн таһаарда да ах баран хаалла. Тугу да булан эппэтэ. Уонча былас окко төһө иҥэн сытарын кини кыайан холообот, билбэт эбит. Ааныс илиитин ититэ турбахтаата, кини урут сытыы, өйдөөх-санаалаах үтүө ыччаттары кытта бииргэ сылдьара, ким да туора көрбөт этэ. Оттон билигин Бүөккэ уол суох, ити икки баран түһэ сылдьар кырдьаҕас бокоо буолбут дьонун хаалларан баран атах балай баран хаалбыта. Кини күүтээр ордук тупсан диэн эппитин кыыс төрүт умнубат. Ол тыл кини эрэйи, кыһалҕаны көрүстэҕинэ хайдах эрэ олус абалаах курдук буолар. Маннык сылдьан ыал хамначчыта тугунан тупсан туруоҕай? Билигин тымныы саамай өрөгөйө буолан турар. Ааныс Бүөккэни халтан сонноох хоттуустаах барбытын оннук сылдьара буолуо дии саныыр. Кини икки кулгааҕа ураты даллаҕар, онуоха эбии кытарчы тоҥон хаалбыт тымныы этэ. Оттон илиитэ ип-итии, сирэйэ уоһа эмиэ итии этэ. Чэ, инньэ диэ, сыарҕатын бэйэтэ билиэ. Ааныс итинтэн күллэ, көрбөтөх киһи суоттуо, билиэ үһү, оттон күн аайы от онтон от тиэйэр оҕонньор эрэйдээх төһө хаалбытын кыайан эппэт эбит. Лаҥкыы муҥнаах хараҥаҕа туран икки оҕуһунан от тиэйэ барар. Эргийбэтэҕинэ да көҥүлэ, оннук кутталлаах үлэһит да син сыыллан киирэн кэлбитэ баар. Кыыс оһох кэннигэр баран араас, ыраас таҥаһы таҥынна. Сибэккилээх сиидэс ырбаахытын уонна хара халтан сонун, сарыы тэрэҥсэтин түргэнник кэтэ охсон кэллэ. Балбаара улахан чааскыларга чэй кутуталаабытын хараҥ кырыытынан көрөн баран аан диэки бара турда. Манна Боккуой эмээхсин быыкайкаан хатан хаалбыт киһи төһөлөөх үлэни үлэлээбитин, хайдахтаах иҥиирдээх эбитин билигин эрэ өйдөөн эрэр. Ол үлэ кини санныга сүктэриллэн турар. Үрүҥ дьиэҕэ ыалдьыт, хоноһо баар буолааччы, дьахтар хас талымас аһын барытын бэлэмниир, ити үлүгэр улахан дьиэни сууйар-сотор, үс ампаарга тиһэ сүүрүкэлиир барыта киниэхэ буолла. Боккуой эмээхсин ону кимиэхэ да үҥсэргээбэккэ барытын тэрийэн иһэр буолара. Оттон Ааныс букатын кыайбат буолла быһыылаах, тоҥоро бэрт, баай дьахтар ханна баҕарар ыытан иһэр, таһырдьа тымныытын кини билбэт, түннүгүнэн көрөрө буолуо, таҕыстаҕына да араас кылааннаах дьапталҕатын иһиттэн тымныы кинини хантан булан хаарыйыаҕай, Ааныс хас күн эрэйдэннэҕин ахсын Боккуой эмээхсини суохтуур. Лаҥкы ойуулаах сиидэһи кыыс ырбаҕытын иҥнэҥнии-иҥнэҥнии көрөр: «Балбаара, үрүҥ дьиэҕэ сырыттыҥ дуо?» «Ээ, онно миигин» Балбаара соһуйда уонна хаҥас диэки хаама турда. Ити да дьахтар тахсан Хобороос сорудаҕын толоруо, биир эмэ күн сынньата түһүө этэ, ону олус бытаан туохха да уолуһуйбат киһи буолан биэрдэ. Кыыс кинини көрө-көрө ыгылыйан кэлэр. Манна Боккуой эмээхсин баарына букатын атын буолара. Балбаара биир сири билэр, хайдах эрэ муннуга муннугу төбөтүнэн кэйэ сылдьарга дылы, билэрэ эрэ хотон, онтон таһырдьа да тахса сылдьара көстүбэт, улахан дьиэлэригэр хаһан да киирбэт. Һуу, олус да куһаҕан, сүрүүн, Ааныс уокка сыраллан иҥэ кытарбыт, икки хараҕын быһа симэн холумтан кытыытыгар турар. Тыыным-быарым ыгыллар бу эһигини кытта диэн, кыыс өс саа буолла. Бүөккэ тиийэн кэлбэт ээ, оччоҕо биһи букатын атын, атыннык. Ол Бүөккэ диэн эр бэрдэ киһи эргиллиэҕэ. Хаһан? Оҕонньор уолун туһунан ымайбакка саҥарааччыта суох уонна кинини ахта саныы сылдьыбат быһыылаах ол акаарытыттан кыыс оннук быһаарар. Бүөккэ киниттэн төрөөбүт диэтэххэ букатын уһулуччу атын, туспа киһи өйө-санаата сайаҕаһа аһыныыга, оттон ити оҕонньор кыыс көрүөҕүттэн, киһини билиэҕиттэн дүлүҥ курдук, киһи тугу да кэпсэтэн абыраммат киһитэ. Ол хаһан диэн, ким көрөн туруой, кэлэрин кэлиэх тустаах, манна төрөөбүт киһи Оҕонньор ымас гынна, бука ол эр бэрдэ байан-тайан ойох ылан кэлиэҕэ. Ааныс улахан чаасканы хабан ылла уонна чэйи сыпсырыйбахтаата. Итии чэйи төттөрү уура оҕуста, кини тиэтэйэр. Лаҥкы оҕонньор абына-табына баттахтаах улахан төбөтө лэҥкэйэн олорор кыһалҕата суох, тугу да улаханы эппэтэх курдук туттар. Кыыс олус абарда, эргиллэ түһэн баран ити улахан бөдөҥ эмэҕи түҥнэри анньан кэбиһиэ эбит. Кыыһырда, сирэйэ тиийбэхтиир кини Бүөккэни күүтэр, хайаан да кэлиэх тустаах. Оҕонньор саҥата ханнык да үөҕүүтээҕэр куһаҕан, оннооҕор Балбаара сөбүлүү истибэтэ быһыылаах. Төрөппөтөх да буоллар олус амарах уолун Бүөккэни суохтуур, хомойоро бэрт. Аҕатынааҕар кини аймаммыта букатын сытан хаалан баран ити кэнники туран сүөдэҥнии сылдьаахтыыр. Түҥнэри хайыста билбэт киһи Балбаараны уойбут топпут дьахтар дии көрүө этэ. Көхсө көппүөн ичи улаханын хамсаабакка турар. Икки кулгааҕым эмиэ куугунас буолла диир Балбаара. Итирэйдээх дьахтар санаата табыллыбатаҕына, туохтан эмэ муҥунан бардын да бэйэтин ыарыытын этэр. Онтон атыны күүтүмэ. Лаҥкы оҕонньор остуолга кэллэ олорунан кэбистэ. Кыыс кинини тахсан иһэн көрдөҕүнэ икки санна аргы маһын курдук ыйааммыт көхсө көхсө диэн баҕайы тыы түгэҕин умсарбыкка дылы буолан тэнийэн улаатан көстөр. Ааҥҥа тиийэн иһэн Бүөккэ кэлэрэ чахчы кыыс хотун даҕаны хаһан эмэ эргийиэҕэ хайаан да оннук буолуо көрөөрүҥ даҕаны кыыс кинилэри аһына санаан алҕас саҥарталаабытын. өйдөөн итинник хаһыытаан эттэ. Эһээ, оҕонньор дьуластарбытыы соһуйан ходьох гынна уонна сылаас чэйигэр баллаҕар уоһун да даҕайан баран ол-бу диэки көрбөхтүү олордо. Кини итинник сытыытык көрбүтүн кыыс билбэт этэ, дьиктиргээтэ. Уола кэлэрин истэн баран тоҕо таҥнары быһыыланарын сөхтө. Оҕонньор көхсүн көрдөрөн түҥнэри эргийэн кэбистэ, сүүһүгэр улахан сурааһыннар батары түстүлэр. Хаччахай сүүһэ уһаты-туора кэрдиистэнэн барда, сантаҕар муннунан буус гына тыыммахтаата. Ол ээ, айыкыы, Бүөккэ кэлиэ, саас кэлиэ, сайын Оҕонньор дагдас гынан ойон турда уонна улаханнык хардыылаан Ааныска тиийэн кэллэ, кэтэҕиттэн сабарай ытыгынан харбаата уонна «Ээ, эн Бүөккэни эттиҥ дуо? Кинини күүтэҕин, тыыннааҕынан барбыттар кэлиэхтэрэ диигин. Оо, Ааныс эрэйдээх!» Улам намтаан бакыйан истэ оҕонньор уонна өрө тыыммахтаата. «Тохтоо, тукаам, мин тугу эрэ эйиэхэ этиэм диэбитим хайаан да» Атаҕын сыҕарытан бытааннык чугаһаан истэ. Ыы, эн мин оҕом буолуоҥ, чэбэйи кэбис, мин ол суох суох тохтоо тохтоо хойут, ээ эн Бүөккэни эттиҥ буолбат дуо, кыыс кэтэҕин имэрийбэхтээтэ. Эн мин оҕобун ахтаҕын, мин чыычаахпын, мин уолбун, оҕом кэлиэ үчүгэй киһи, кини миэнэ ээ, Ааныс тукаам, эн тугу эрэ кистиигин дуу Ол сатаммат, Ааныс кистиир баар ыар сүгэһэр: «Ээ, суох-суох, бэйэм туут уул тылластым, үөрдүм диибин, мин оҕом кэлиэҕэ диибин. Ото эн тоҕо куттанаҕын? Бу илииҥ хамсыыр, тоҕо?» Кыыс салыбырыы турар оҕонньор өрө көрүттэ. «Туохтан куттанаҕын?» Оҕонньор сабырыччы түспүт хаттаһа тарыллан, балаҕан үрдүн маһын кыһамньылаахтык ааҕарга дылы турда. Мин уолбун сиримэ, кини өйдөөх, ол мин акаары ыарыы акаарым ыарыы үһү дуо, оҕобор сыстыбатаҕа, ол эрээри тукаам кини билигин кэлбэтин, уһуу түстүн, иэстиэхтэрэ, иэдээн буолуо, манна туохтар баалларый? Оо, ынырык дьон дуу, ээс, мин аны кинилэри өссө киһи диэм да суоҕа, Ааныс, мин эйиэхэ барытын этиэм этэ, кыыс хотун Лаҥкы оҕонньор эмискэ эргийэн остуолугар барда. Онтон ыла кыыс тугу да ыйыттын, төрүт хардарбат, кэлиэ малаа көрбөхтүүр. Ааныс таһырдьа ойдо. Кини кулгааҕын саба туттубутунан үрүҥ дьиэҕэ көтөн түстэ. Им-ньим, ким да суох, манна син дьон баар буолар этилэр. Кэлэҕэй уол хобороо суруута, дьахтарыныын кэлэн олорбуттара да суохтар. Ханна баран хаалбыттарын кыыс билбэт. Хобороос саҥата иһиллибэт. Уҥа дьиэ аанын быыкаатык сигэтэн көрдө. Туус маҥан таҥастаах улахан суон дьахтар көхсө көстөр таҥараҕа үҥэ турар. Кылбачыгас көмүстээх симэхтээх харсыатын үрдүнэн үрүҥ солко былаат бытырыыһа тэнийэн түспүт. Ити кини саҥа турдаҕа, аны күнү быһа да сытар буолла. Турда да суунан-тараанан үчүгэй таҥаһын таҥнан баран таҥараҕа үҥэр, олус өр таҥаратын иннигэр турар. Кыыс астарта, сээкэйи сууйан-сотон баран күүтэ сатаан ааны эмиэ сэгэтэн көрдө. Маҥан солко муостаҕа көппөйөн сытар, ити хобороос Таастаах таҥараларыгар бокулуон уурар, сүүһүнэн муостатыгар умса түспүт. Кыыс олус дьиктиргээтэ. Итинник сытарын хаһан да көрбөтөҕө, хайдах эрэ кыбыстарга дылы. Ити дьахтар олус да эмискэ уларыйда, урукку дохсун бэйэтэ сымнаан, ахсаан хаалбыт, оннооҕор Ааныска бэрт буолар. Иитиспит сүөһүгүттэн ылыаҥ, хайа ыал буолуоҥ дии диэн тыллаах буолбута. Хобороос саҥарар тугу эрэ быстыбакка ботугуруу турар. Элбэх чүмэчинэн сырдаппыт таҥаралара кылбачыһа тураллар. Ол эрээри тоҕо эрэ тымныылар. Хоборооһу көрөллөр. Хайдах эрэ хоборооһу итиччэ көрдө, көрдөһө ааттаһа турааччыны аһыныа суох курдуктар. Кырдьаҕас бытыктаах таҥара тула өттүттэн сардаҥа түһэн эрэрин курдук сырдаабыт да ымыттыбат эбит. Эн иннигэр үрдүк айыы сатаммакка бу буолан турабын. Тойон таҥараам, дириҥ далайга бэйэм түстүм, дириҥ алдьархайга, аньыылаах-харалаах ааттаһа турабын бу, миигин аччыгый, кулуккун бырастыы гын, абыраа, айыы тойон, ыал курдук ыал этим, баайбын кылааппын бэйэлээх бэйэм киэнин аньыылаах-харалаах диэбэт этим, итинник дьөлө көтөн тахсыа диэбэт этим, Куой бокуонньугу таҥара харайдын, эмээхсиним барахсан сырдык санаалаах буоларын дьахтар умса түһэн бокулуоннаан барда. Мин иэдээммэр, мин туспар тоҕо итинник оҥорон бардыҥ буолла, күн сиригэр кыркахтааҕы оҥорботоҕуҥ эбээт уонна ити мин күүспүн-уохпун аар-саарга аатырпыт байым баайбын көмүспүн киэҥ суол кэрэдэгэр күөх албыҥҥа мин эрим буолуохсукка тоҕо ууран биэрдиҥ, мин бэйэм даҕаны киһини тыыннаах киһини эйигин боккуой Атаҕастыырым, ону билэбин, өйдөөх саныыр санаалаах курдук санаабат этим. Мин кинини сибэтиэй киһини атаҕастаабытым элбэх буолуо, ол мин аньыым. Киһи дууһатыгар итинник ыар нүһэр өс саһан сырыттаҕа диэбэт этим. Боккуой мин иэспин мин былдьаабыппын барытын биирдэ уурдарда. Төрүт айыы саҥнаах Борускуобуйа Бөтүрүөп. Миигин кыайда, өлөр күнүгэр ситиһэн, кыайан оҕутта. Айыы Тойон таҥара ыар буруйбун бырастыыгын, боккуой бокуонньу мин эйигин ис сүрэхпиттэн астынарым, таптыырым уонна баран, оо, айыы айыым таҥарам миэхэ бу күн сиргэ тугу-тугу оҥортордуҥ, ону барытын бырастыыгын. Ааныс кыыс кэннинэн тэйэн ааны сабан баран, куттанан уолуйан ылбыт диэки көрбөхтөөтө, ким да суох, сатаатар ити дьахтар уруулара манна олоро кэлбит дьон суох буолан хаалбыттар. Ойон тиийэн чуулааны өйөн көрдө да таҥастара эрэ баар, бэйэлэрэ мэлийбиттэр, дьаарбайа бардахтара. Оттон аньыылаах-харалаах дууһа ити тугу-тугу этэ тыына турарый? Кыыс соһуйан хаалла, тугу да кыайан быһаарбата, тула холоруктуу сырытта, онтон эмиэ оргууй кэлэн аан аспыта. Улаханнык арыллан дьэллэс гына түстэ, кыыс киирэн кэллэ, кыратык туора охсуммахтаан кириэстэннэ. Бу улахан эҥкэйбит ордуу таҥара дьиэтигэр маарыннаабыт. Күөх таастаах улахан түннүктэрэ мууска хам ылларан таһыттан сырдыгы киллэрбэт ити истиэнэ буолбуттар. Таастаах таҥаралар ордугулаатын дьиппинийэн суоруйан хаалбыттар. Хобороос түүлгэ көстөр дьахтарга маарыннаабыт оннук кубарыйбыт. Үрдүк айыы мин тура мин турабын буутунан буруйдаах аньыылаах оо тулуйбатым тэһийбэтим ыл миэхэ киэҥ көҕүстэ кытаанах сүрэхтээҕин мин иэдээни аан дойдуга суоҕум этим-хааным сүрэҕим быарым бүтүннүү бүтэн эрэр буолбаат айыы таҥарам көр миигин ыл миэхэ холкутуйа түһэр өйдө-санаата аҕал сыыспытым мүччү хардыылаабытым таҥараны умнубутум бар дьону албыннаабытым ол аньыым харам олус улахан ыл миэхэ аҕал өйдө-санаата киэҥ көҕүстэ диэн баран Хобороос эмиэ умса түһэн хаалла хамсаабакка өр сытта онтон оргууй күөрэйэн туран эмиэ үҥэн барда таҥараһыт ахан этим Онтон миэхэ илбис кыыһа имнэммитэ буолуо ити эдэр киһини таптаабытым барыта албын, тойон таҥараам суон сурах суулларыгар улуу дьонум кэриэстэн иҥнэрэрбэр хантан эрэ анаммыт күтүр кэлбит эбит. Оо, айыым таҥарам мин алҕаска алдьархайга хардыылаабытым, айыы тойон таҥарабын да умнубутум, албын көлдьүн дьахтар ойуун удаҕан атаҕын кууспутум. Оо, бу буолуом иһин туолар да муҥнаах мин муҥур үйэбэр баар баайбын хайдах да бүтэрэр кыаҕым суоҕа. Ол иһин тойон таҥарам эн биэриигинэн туолбутум-топпутум, бу эн иннигэр дьэ харыс быһаҕас түһэн турабын, үрдүк таҥарам дьүүллээ уонна миигин бырастыы гын акаары кулуккун. Мин бу орто дойдуга баар аньыылаах-харалаах чаҕардаргыттан атын, букатын туспа курдук санаммытым бары барыта баара мин ааппынан кыһыл көмүс кылаат сөҥөн сыппыта. Оо, айыы таҥара, мин бу турар бэйэм эрэ хааллым. Баайым-дуолум баранна, үрдүк айыы кыыс хотуну уруубун-хааммын мэлитэн бу буоллум дуо? Оо, сордоох дууһа мин, ылаҕал, киэҥ көҕүстэ хобороос тылаһа өссө күүһүрэн истэ. Таҥнаһынным, сорум-муҥум баар эбит миигин кыраабыт кырыыстара, ытаппыт дьоннорум харахтарын уута барыта тимир сап буолан бэйэм иннибэр сыыйыллан иҥин иҥиннэрэн эрэр. Онтон ол быаттан, ол хара быаттан быыһаа айыы таҥарам, бүтүн икки сыл буолан барыа Оо, айыым таҥараам мин күтүр оҥоруутун оҥорон баран балтым, оҕом Ааныс бэркиһээн этэ-сиинэ тымныйталаан, олус чаҕыйан кэннинэн хаамта. Ити сүдү күтүр амырыын тыллаах дьахтар баҕайы тоҕо кэмсинэн кэмэринэн эрэрин билбэтэр да, туох эрэ ынырык баар. Кыыс хотун өлөн-сүтэн хаалыа, аны төрүт эргийбэт диэн санаа киниэхэ хаһан да суоҕа. Хобороос ити үллүбүккүтүр тугу-тугу туойарын сатаан да санаабат, саныан куттанар. Кыыс сүрэҕэ айаҕар тахсыбыт курдук буола түстэ. Ити дьахтарга хайдах да чугаһыах күүс суох. Өйүгэр Бүөккэ уол этэр тыла баар. Кини куруутун Хоборооһу буруйдуура киниэхэ түһэрэр этэ. Ол ама кырдьык дуо? Тугу эттиҥ ити кыыс дьахтар иннигэр тиийэн эмискэ хойо түстэ. Кыыс хотун модьу-таҕа күүстээх Ааныс хараҕа улам улаатан иччилэнэн истэ. Хобороос, эт эрэ, ити тугу диэтиҥ? Хобороос икки илиитин даллаппытынан утары бидилиҥнээн кэллэ. Таҥараҕа үҥтүм бары аньыылаахпыт бу сиргэ бу буорга дугуммут барыта аньыылаах дьахтар ымас гынан күлэ түстэ. Үүтү оймоон сиир эмиэ аньыы, кураанах күҥҥэ үрүҥэ аһыы аһаа, аньыы кыыһы харатыттан харбаан ылла. Мин киһим, эрэлим, аны эн эрэ бааргын, уруккуну умун, ол кыра оҕону кулгааҕыттан тарпат, баттахтаабат даҕаны ким баарый, бары-бары манна аньыылаах дьоммут, оннук эмиэ баар. Арба даҕаны дьахтар кыыһы кэккэлэһиннэ олордон кэбистэ. Үбү-аһы бэйэҥ тута сылдьаҕын, күлүүс эйиэхэ баар. Ол бокуонньук кэччигэй токур тоҥонох Боккуой курдук буола сылдьаайаҕын ыалларгар ити иллээх дьахталларгар былаат сыыһа, кутуу чэйи табаҕы да биэрдэххинэ мин тугу да диэм суоҕа, ону өйдөө диэн баран Хобороос хаана-сиинэ кытаатан ылла. Киниэхэ оччолоох иэдээн баар буоллаҕа дии, кыыһы истибит тылын сатаан сатаабат буолуор диэри аралдьытара сөп. 13. Буокай оҕонньор ураһата сылаас, ньир бараан. Сааһын тухары сиргэ, тыаҕа сылдьыбыт булчут эрээри, туой хаанньары таттаран чугас эргин сылдьар, ыарыттан тахсыбат буолан, ыырыттан тахсыбат буолан хаалла. Түөкүн бөрөнү кыайбытыттан ыла бултуйда, кырсата кылааннаах түүлээҕэ эбиллэ түстэ, ол иһин бары үөрүүлэрэ улахан. Атыыһыт биһи булпутугар элбэҕи да элбэҕи биэриэ ээ, Чуурай уолаҥҥар хараҕын быһыта симмэхтии турар. Миэхэ кыһыл ырбаахы сукуна астаан таҥаһын ылыаххыт дуо? Бөрөбүт тириитэ олус улахан. Уол ол-бу диэки көрбөхтөөтө. Былырыын күһүн Таастаах эҥэргэ хайаттан чугас кэлэн тохтообуттара. Онно уол туохтан да толлубат, бэйэтэ талбытынан сылдьар дьаарбайар чугас эргин сири барыыр этэ. Биирдэ оонньуу сылдьан үрэх кытыытыгар ураһаттан ыраах, атаҕын дьукку түһэн кэбиһэн ыалдьара бэрдиттэн үрбэхтии олорбут, оргууй туран дьэ доҕолоҥноон хааман иһэн соһуйар «Чуу, чиибэтин!» диэн тула көрбүт кини санаатыгар кыракый сулусчааннар халлаантан сиргэ тохтубуттар. Ол сулусчааннары аахпыт алта сулусчаан эбит. Сиргэ түспүт сулусчааннар чипчилиҥнэһэллэр үһү, арай онтон сулустара хамсаабыттар, сүтэн хаалыталаабыттар, сорохторо эрэ баар үһү. Хара сиргэ сулусчааннар хамсыылларын уол көрбүт. Сонно аттыгар бөрө олуйбут да, сулусчааннары көрбөккө куотан, олус куттанан ураһатын диэки доҕолоҥнуу-доҕолоҥнуу барбыт. Ону аҕатыгар кэпсээбит. Бастаан аҕата эмиэ соһуйбут, онно аҕата сулуста түспүттэрин, ол бөрөлөр харахтарын уотун көрбүтүн быһаарбыт уонна киэһэ ханна да тахсыбат буолар гына кытаанахтык хаайбыт. Ол киэһэ Буокай оҕонньор бөрөлөрү эккирэтиһэн ыта сатаан баран таппакка хомойон кэлбитэ. Бөрө тириитин киирэн тиирэн хатарарга укпут Суруктаах, буукубалардаах тымтыктары оҕонньор эргим-ургум тутан көрдө уонна мичик гынан баран холбуу тутан таба тириитин анныгар уган кэбистэ. Дьикти ээ, аны кини ураһатын иһигэр суруксут киһи баар буолан хаалла. Урут суруксуту үөрэхтээх киһини ыраахтан да харахтаатаҕына үрдээбиккэ дылы буолаахтыыра, оннук киһини көрбүтэ да ахсааннаах буолуо. Бу муостаах Байҕал эҥэригэр ким да суох, атын айылгылаах туспа сиргэ үөскээбиттэр үөрэхтээх буолааччылар. Итинник ибир-сибир кэпсэтэ үс киһи үөрэн-көтөн бултарын бэрийэ суулуу хомуйа олордохторуна ыттар үрэн маргыйдылар. Уруккуттан сылдьар доҕордоро Уйгунньа икки сыарҕа табалаах, биир сыарҕа буолуох эмис толуу ыттаах тиийэн кэллэ. Кини үтүө майгыннаах киһи, таһыттан киирэн кырыатын тэбэннэ. «Һоо, бабат, аны бу оҕонньор кутуруктааҕы бэйэтин төттөрү тардыбыккын дуу, ок, маннык биир сүүрбэччэ булчуттаах буол эрэ, хоноһо көбө саба кэпсэтэн барда оҕонньор өлөрбүт уоруйах бөрөтүн тириитин имэрийбэхтээн көрдө. Кукаам, күөскүн субу манна таһаар эрэ, мин чугас олорор киһи дьаһайыам. Буокай оҕонньор чохчорус гынан кыракый хаптаһын остуолун таһыгар кэллэ, атаҕын кумунан олохсуйан олорон кэбистэ, чээ, бэйэ киситэ кэпсээн ис. Кинини Ааттаан, ыраахтан хоноһо кэллэҕинэ Буокай оҕонньор олус үөрэр, оттон бу киэһэ бэйэтин дьиҥнээх атаҕа кэлбитигэр сэрэхэдийэр курдук дьиэс-куос буолуталаата, ис-иһиттэн ыгылыйан тириппи хоруппут. Ити киһини урут оонньуу-күлүү кэриэтэ сэмэлиирэ, сааҥ тухары туол туолбут дьон атахтарын куустун, бу хайдаҕай биир эмэ сыл туспа буруо таһаарына түһүөххүн диирэ. Ол дьиҥэр доҕор доҕоруттан хомойор хом санаата этэ. Уйгунньа итинник тылтан өһүргэммэт, ылыммат даҕаны биир баайга хамнаска сылдьан табыллыбатаҕына атыҥҥа барара түргэн, ону баҕас сатыыр. Оннук сылдьан аны урукку сирбит ииссэн арахпыт дьонугар хайы-үйэ айаҥҥа барбыта эбэтэр таба көрбүтэ эрэ баар буолан хаалар. Ону Буокай оҕонньор сөбүлээбэт. Уйгунньа билигин Хоохунча кинээс ааттаах табаларын табаларынан көтүтэ сылдьар барыта киһи киэнэ. Оннооҕор туспа ураһаны тардымматтар. Оҕолоох, кэргэннээх киһи да оннук айыллыбыт. Хонно ханныгар сылдьыы биллэн турар үчүгэй буолуо. Ол эрээри Буокай оҕонньор ону сөбүлээбэт. Кини итиччэ сытыы-хотуу эр бэрдэ бултаан-алтаан туспа ыал буолуон баҕарар. Ол уйгунньа эрэ буолбатах, итинник атын дьон туһугар үйэлэрин бүтэрээччилэр элбэхтэр. Манна баайдар бүтүн нэһилиэк кыра дьадаҥы дьоннорун үмүрү тардан ылан булчут табаһыт оҥостоллор. Кырдьар, дьүдэйэр күннэри кэллэҕинэ оҕолоро аны кырдьаҕастарын иитэр-аһатар туһугар итинник быаланан хаалаллар. Ол үйэ-саас тухары бара турар суол. Уйгунньа күөстүү астыы сылдьар кыыһы Буокай оҕонньорго кыракый уолга дьиҥнээх бэйэлэрин киһилэрин курдук аламаҕай ньургуунаны одуулаһар. Киниттэн бу бороҥ ураһаҕа хараххын араарыаҥ суоҕа. Оҕуруолаах сарыы түөс таҥаһын кэппит, онтуката улахан ойуулаах сиидэ сырбаҕатыгар сыстан букатын анаан тикпиккэ дылы таҥас киһититтэн буоларын ким барыта бэлиэтии көрүүһү. Бытырыыстаах уонна былыргы араас оҕуруо чааҕырдаах, оһуордаах эргэ тордох хайдахтаах курдук кэрэтийбитий. Кыыс Уйгунньа көрдөҕүн аайы тупсан, атын буолан улаатан эрэргэ дылы. Ону хоту сири таптаабыт, сөбүлээбит диэн быһаараллар. Уйгунньа үтүө санаалаах кини кырыыла кырыалаахха дылы буолан эрэр баттаҕа бытыга тэҥҥэ хамсыыллар күлэр уонна олус омуннаахтык кэпсэтэлиир. Буокай оҕонньорго саппыйатын уунна: «Доҕоор, мантан уурун эрэ, атыыһыттар харахтаах үөннэрэ, кинилэр хоохунчаҕа ааттаах-уохтаах табаҕы биэрэллэр, онтон биһиэхэ угунньа отун курдугу ыйыыллар, оннук сараһаттар. Хохунча кинээс табаҕа хаһан да бүтүө суоҕа. Уйгунньа үлэһит Айаны кыайар киһи барыһы киллэрэрэ кэмнээх буолуо дуо, онон аһаталлар, тот сылдьаахтыыр буоллаҕа. Тукаам, бу туундара туллуга кыыс хайдах олороҕун, быйыл хас кырынааһы өлөрдүҥ? Быйыл 11-и өлөрдүбүт, онтон былырыын нэһиилэ түөрдү бултаабыппыт, саас эмиэ барыахпыт, бултуохпут. Чуура кэпсиэ оҕуста кинилэр иккиэн бииргэ бултууллар, хайаларыттан да ыйыт 11 диэн этиэхтэрэ. Оннук-оннук кыайбыккыт дьээ Дараҕар сарыннаах эрээри намыһах симмиккэ дылы уйгунньа күлэ олордо. Киһи билбэтэх баҕайыта бу Буокай оҕонньор кыыһа диэн биир хоммут, биирдээх буолбут диэн кэпсииллэригэр дылы эбээт. Күөстэн хоторуллубутунан эти саба тута охсон ылла уонна ытыран баран сытыы быһаҕынан уоһун чугаһынан лып гына быһыталыы олордо. Буокай, хайа табаҕыҥ табаҕыт хайдаҕый? Итирбэтиҥ дуо? Табаҕыҥ хайдаҕый? Хоохунча обургу табаҕа уохтаах, сыата да сытыы буолааччы. Ол тойон хайдах сытарый? Бу да киһи саҥатын сытыа баара дуо? Уйгунньа соһуйда. Бэһис ойоҕун ылан баран хата букатын кыырт буолла, тэлэкэччигэс Киһи ыраах эрэ барбат, ол дьэ ачыаһыран араас буолар ини, оҕонньор үрдүк аатыгар дьэ холооннооҕо көһүннэ быһыылаах, саҥаран баран тохтообот, этэн баран уларыппат, итии сирим курдук дьахтар диэн кини буолар, ха-ха, дьэ биллэ быһыылаах, көр эрэ көрдөөн булбатахтарына, таба көрбөтөхтөрүнэ дьахтар бэйэтэ кэлэр эбит, ха-ха, дьэ буолуо буокай оҕонньор мичээрдээтэ, көмүһэ симэҕэ сүрэ бэрт, харсыата арааһа хороччу олорор, ол ханна көрдүҥ Табаҕа бара сылдьара, ити олус оботтоох дьахтар ээ, бокуонньуктар симэхтэрин барытын иилиммит уһуо суоҕа. Ити баар ээ, бу да киһи. Ол туох буолан? Ыарыы сыстыан сөп, Ньургууна эттэ. Эргэ таҥастан араас. Буокай оҕонньор түҥнэри хайыста тугу да саҥарбата, онтон Уйгунньа доҕорун саҥарбатах санаатын таайан кэҕис гынна. Сурах бөҕөтө ынырык, Хохунча кинээс дьахтарыгар өлүүлээх диэн аатырара иһэ истээх. Араас үчүгэй дьахталлар ылбыта аҕыйах сыл олорон баран өлөн иһэллэр. Ол тойон бэйэтэ олус киэргэтэн, симээн, симээн баран, кимиэхэ эмэ күнүүлээтэҕэ аатыран, тобулута кырбаан, ыарыы оҥорорун сири аннынан кэпсииллэр. Онон туох да өлүүгэ булларбатах барахсаттар аҕыйах саастаах быстах дьылҕалаах буолан иһэллэр. Кини обургу үрдүк аатыгар атыттар кэлэн эмиэ оннук суолланар этилэр. Арай ити биир дьахтар көстүбүт. Кинини өрө көрдөрбөт, күүһүнэн да хайдах баҕарар илгэ сылдьар диэн буолар. Хаһааҥҥа диэри кини аҥардастыы аатыран кинээс сураҕын быһа түһэ сылдьара буолла, ол биллибэт. Доҕор, хас эмэ сыллааҕы кур иэстээх эбиккин дии, ыраахтааҕын суолун өрүү төлөөбөтөх үһүгүн. Кырата буоллар мин да аахсыам диирим, хатаммата. Ол ыраах баар тойонуҥ адьас ыксаабыт иэһин биэрбэтэ диэн, мин барытыгар баарбын, хорохооппун да, атын да суруктардаахпын. Кини төрүөҕүттэн киһи буолуон инниттэн да эбитэ дуу. Ыраахтааҕыга биэрэр иэстээх, ити эттэххэ эрэ судургу. Кини биэрэрин ыпсарбакка сылдьар киһитэ күн ыраахтааҕы эбээт. Тоҕо сүрэй тугун ырааҕай? Оҕонньор Уйгунньа Олус судургутук этэн кэбиспититтэн сөхтө, ити билэр суола, ол иэс биир кэм сылтан сыл аайы өссө улаатар төрүү турар үһү, туох барыта кэмнээх-кэрдиилээх буолуон сөп этэ да мэлдьи үксүү эбиллэ турар, арай ол Буокай иэһэ баар. Буокай төбөтүн өндөтөн туох да дьархайа илэ тиийэн кэлбэтэҕин курдук туттунна, оҕолоругар иэһэ оннук элбээбитин эппэт уонна билигин да кинилэр билиэ суохтарын баҕарар, ол иһин күлэн кэбистэ. Эй чэ, байы атынна үөдэни баран эһигити кылыныҥ сэмэнньэлиин тугу да сатаабаккыт ээ. Дойду сирин ыпсыытыгар Алааппыйа хайатын быдан анараа өттүгэр хара саһыл бөҕө үөскээбит үһү. Ол диэки өрө, өрө бара туруо эбиккит. Баһан ылар тохто сытар кылаат эбээт, ону эһиги тоҕо харбаан ылбаккыт Уйгунньа өрүкүйэ түстэ. Булчута суох ким эмэ баҕар былырыын эппитэ буолуо ол өйүгэр киирдэ дуу, эбэтэр улахан иэстээх туга да суох кырдьаҕас санаатын аралдьытар эбитэ дуу. Дьэ, оччоҕо кинээс аҕалыҥ диэн аппас гынна да күннээх хара саһылынан айахха биэриэ этигит. Буокай оҕонньор күлэн эйэҥэлии олордо. Кини ол сиргэ биирдэ эмэ тиийээччи, ону даҕаны сайын, билигин онно тиийэр кыаҕа суох. Муустаах муора туундаратыгар сылдьар ол тойук дойду буоллаҕа эбээт. Аан дойдуга харчылаах, араас баай-талым элбэх ахан буолуо да ону кини сааһыгар сиппэтэҕэ, эгэ билигин ситэрэ кэлиэ дуо Ити дэлэгэй тыллаах-өстөөх киһи кэлбитигэр ураһа иһэ дьэгдьийэ түстэ, кыыс хотун хонуулаах хотуулаах санаалаах билэр-көрөр киһини хайгыы санаата, Уйгунньа былырыын ханна эрэ ыраах бара сылдьыбыт этэ, ону өйдүү түһэн, аны хаһан эмэ дойду сиригэр барыаҥ дуо кыыс ыйытта Хыы, ама дуу, баран бөҕө буоллаа дии, билиҥҥитэ миигин сабарыйар айанньыт баара биллибэт. Аныгы оҕолор сир быһыытын таайан айаннаабаттар даҕаны. Сорохтор дьиэлэрин таһыттан арахтылар да кутаҕа тимирэн эрэр курдук буола түһэллэр. Аны баҕар быйыл саас барыаҥ буолаарай Кистээбэххэ эттэххэ айбыт таҥара бэйэтэ билэр. Арай барар буол миигин илдьиэҥ дуу диэн кыыс этэн эрдэҕинэ уйгунньа быһа түстэ. Илдьиминэ эйиэхэ биир сыарҕа таба наада. Ону булбатахпытына дьон буолуохпут дуо, Буокаай оннук буолбат дуо, Уйгунньа атаһын Буокайы көрөөт ах баран хаалла. Соннук, ол биһиги Оо дьэ, үйэ тухары таптал буолуо этэ ээ Мин мин дьонум эн эрэйгин төлүөх этилэр, хайдах баҕарар тугунан баҕарар Махтаныма, эрдэ сатаммат, Уйгунньа өттүгэстүү түһэн сытан баран курус гынна. Ээ, биһиги кыахпыт туох кэлиэй, сатаан этэбит этэбин дуу, билигин доҕорум Буокай оҕолордоох буолла, онон этэбин, сүрэхпэр бэрт өр илдьэ сырыттым, ырааҕы көрөр курдук олордо, икки иэдэһин ньиккэрийэ соттуммахтаата. Туллукчаана бокуонньук мин аҕам буруйа суох, кини дьадаҥы муҥнаах буолан миигин маннык анаабыта. Киниэхэ этээр бырастыы гынабын, санаабар туппаппын сити курдук. Хайаан да мин итини эйиэхэ үтүктэн биэриэх буолан андаҕайбытым, ону толорбокко сылдьабын. Хара санаалаах Куонааска оннооҕор бэйэтин маҥнайгы оҕотугар хаана тарпатаҕа. Ол эйиэнин кыһаныа дуо? Тоҥ хаар үрдүгэр тымныы балаакканы тардан сытыарбыттар этэ. Ону баара мин хойутаан кэлбитим ол аата күтүрдэр дьиэлэригэр төрүүр дьахтартан сиргэммиттэр үһү. Туллукчаана ол оҕотунуун барбыта. Ол иһин мин Куонааскыттан ситиһээри эккирэтиһэ сатаабытым. Дьоллооҕун дьоллоох быыс-арыт булан куоппута. Дьэ ол күнтэн ыла кинилэр дьиэлэригэр киирбэтэҕим. Балааккаҕа уот оттотто олорбутум. Туох кэлиэй, куоттаран букатын бүппүтүн кэннэ кэлбитим ээ. Оннук этэ, Буокай, хоргутума, бэйэҥ да умнубат киһиҥ буолуо, ол иһин кэриэһи кэриэһин этэбин, хайдах да сатаммат, бачча тухары саҥарбатаҕым, Уйгунньа өрө тыынна. Чуурай уол утуйан муннун тыа буккуруура иһиллэр, ураһа уота сөҕүрүйэн имик-самык буолан эрэр. Кыыс хотун ити киһи кэпсиирин истэ олорон олус долгуйда. Кини санаатыгар ураһаҕа киирэн ол кылгас олохтоммут эрэйдээх эдэркээн кыыс быыкаатык саҥаран этэр, муҥатыйар курдук Уйгунньа этэр тылын оннук иһиттэ. Буокай муҥнааҕы илиитэ да ибир гыммат, хамсаабат, улахан иэдээҥҥэ түбэспит киһи тэнийэр дииллэрэ кырдьык, көхсүн кэҥэтэ сатыыра буолуо. Ноо, бу суруктааххыт дуу? Уйгунньа тэллэх анныттан буукубалар аҕыйах тыллар суруллубут бааччахтанан хаалбыт тымтыктарын өрө, өрө тутан көрдө уонна күллэ. Ким Манна үөрэхтээх баарый тыый, доҕоор, Ньургууна суруксут эбит дии, тымтыкка суруллубуту ааҕыахха айылаах одуулаһан олордо. Буокай оҕонньор иэҕэс гынна, онно хамсаабытыгар тохтор курдук хараҕын уута бокуойа суох икки иҥинэн сүүрэн барда. Чэ кэбис, ол мин, диэн баран Буокай оҕонньор суруктаах тымтыктан биири хаба тардан ылла. Ытыы-соҥуу сылдьыбат, тугу барытын тулуйар, оҕолорун харыстыыр буолара. Ити мин уолчааным сурук суруйар ээ, буукубаны. Уйгунньа, эҥин-эҥин баар буолбат дуо? Баҕар кырдьык да суругу билэр киһи буолан хаалыа. Аан дойдуга туох суоҕуй, дьон ыччат хайдах курдук уларыйан иһэрий? Кырата бэрт, дьэ бу биир иэдээн буолар эбит мин диэн ол үөн бүппүт киһи. киһибин ээ. Ону ити оҕобуттан олус санааргыыр буолан эрэбин. Кини баар. Буокай оҕонньор кыракый уола тулаайах хааларыттан олус дьулайар. Ол туһунан итээхтээтэ быһыылаах. Билигин аны ити уолун туһунан санааргыыр буолан сылдьар. Тулаайах оҕо омугун билэр эбээт. Оттон эдьиийэ баар, Ньургууна, Уйгунньа диэбиччи эттэ. Аны ол туһунан саныы сылдьаҕын. Ити баҕас сыыһа, эдэр киһи дьоллоох буолуо. Оннугун оннук да. Чуура кимиэхэ сурук ыытыах буолар этэй? Ньургууна Буокай оҕонньортон ыйытта. Уолун тылын истэ-истэ оҕонньор биир күлэрдээх этэ, ону өйдөөн, өссө киһиҥ санаата улахан ээ. Буокай мичик гынна. Биирдэ киэһэ чуҥкуйан саҥата суох олордохторуна Чуурай буукуба суруйан барбыта, ол олорон уоһун кытта кэпсэтэр курдук. Мин ыраахтааҕыга сурук ыытыам, кини биһиэхэ тугу да биэрбэккэ сылдьан тоҕо иэстээҕий диэн эппитэ. Дьэ онно Буокай оҕонньор олус үөрэн-көтөн ол киэһэ уоһа аһыллан эмиэ сэргэхсийэн кэлбиттээҕэ. Ээ, кини ол мэйиитэ убаҕас киһи буоллаҕа, Буокай оҕонньор уолун диэки көрө түстэ. Арааһы суруйуох буолааччы. Сөп-сөп Уйгунньа уол уол кимиэхэ суруйарын истибэтэр да хайҕаата. Тойонуҥ сигириитэ кытаатан барда, ол иһин бу кэллим. Уйгунньа сыҕарыс гынан Буокай таһыгар кэлэ оҕуста уонна кэпсээн барда. Уйгунньа хамнаска киирэн үлэлии сылдьар тойоно кинээс Хоохунча уолаттарын уонна хоһуун табаһыттарын ыҥыртаан ылбыт, Буокай кыыһын Тэлээһэй Тэринтэйгэ кыра уолбар ойох биэрэбит. Чээ, ким итиннэ мыык диирий, тохтооҥ! Оҕонньор сүгүн сүнньүнэн биэриэ суоҕа, адьас хамса курдук чороччу кэлгийэн баран манна миэхэ аҕалыҥ диэн эппит уонна Уйгунньа онно баһылаан-көһүлээн кэлэр буолбут, дьэ ол иһин Уйгунньа санаа буолбут. 300 таба биирдэ быстан баран хаалбытын туһунан тойонугар киирэн тыллыыр, дьэ бары онно арыллааннанан баран хаалбыттар айдаан бөҕө буолар. Ол кэмҥэ кини уһулу түһэн таба көрдүү сылдьан быыс булан тиийэн кэлбит. Сэрэйбит сэрэх. Буокай оҕонньор истэн олорон баран итинник этэн кэбистэ. Күтүр өссө аны ол дьахтаргыт Ньаат диэн баран көтөн хаалар ойуун удаҕан буолаарай, Буокайга икки кыыс суоҕа диэн эттэ. Онон быһыыта үөһэнэн дуу, хайдах ытарга сүбэлээтэҕэ буолуо, миэхэ ол туһунан саҥарбата. Кини биһи дойдуга тугураабыт киһи буоллаҕа дии. Хайдах да буоллун, туттаран илдьэр, дьөрү адьарай да дьахтара буоллун. Уйгунньа күлэ түстэ. Ол иннинэ айдаан бөҕө буолбут дьахтара үс уолун үһүөннэрин хайдах эмэ атаартаан дьалбарытан Кээһэр санаалаах кыра уол ханна да хамсыыра биллибэтин иһин, орто уоллара кыыл баран хаалбыт курдук, дьахтар ылбытын кэннэ кийиитин кытта тапсыбакка үүртэлээри гынара буолуо. Хайа Хоохунча дьиэтигэр баһылык буолуу манан ахан үһү дуо? Ити курдук буолла. Киһини тыыннаах киһини оннук үллэстэ сатыы олороллор. Өргөс атын тыллаах үһү, көрсүбэккэ кэллим. Олус түргэнник айаннаан кэлбит киһи бэлиэ сылайбыт, бөөлүүн да утуйбатаҕа чахчы Хоохунча ол ханнык эрэ халдьаайы хаһыҥа табаларын аһыйыа суоҕа, субу үүртэлээн ыытара чахчы. Кыыс хотун сатаан да санаабат, ол хаһан да көрбөтөх дьоно кинини араас дииллэрин, оннук аптааҕа, хомуһуннааҕа буоллар өссө ордук буолуох курдук өйдөөн ылла. Кэрэгэй өйдөөх-санаалаах буолан киирэн биэрбитэ, сыыспыта, ол иһин бу сиргэ кэлбитэ эбээт. Буокай оҕонньор хаана-сиинэ улам ыараан барда, өрө тыынаталыыр, тугу да саҥарбат. Оргуйа турар күөһүн өрө тарта уонна мас эбии быраҕан уота күлүмнээн барда. Кини былырыын тугу да эппэт этэ, быйыл күһүн олус куттанар, дьон кэлиэхтэрэ диэн тыллаах буолан хаалбыта. Араас куһаҕан санаалаахтар баалларын туһунан кыыска этэрэ, ол хоохунчалаах этэ. Эрдэттэн билэн-көрөн сылдьан баран ити улахан буруйдаах уурааҕын истэрин кэриэтэ истэн олордо быһыылаах. Сүбэ биир диэтэ кыыс хотун оргуйдук. Ээ, Буокай оҕонньор ити тылтан уһуктубут курдук сирэйэ-хараҕа сырдаан кэллэ. Оннук тыыннаах тухары аан дойдуну көрөрбүт тухары Буокай оҕонньор олус түргэнник хамсанан саатын кытта бэргэһэтин бииргэ харбаата уонна таһырдьа элэс гынан хаалла. Икки киһи сирэй-сирэйдэрин көрсө түстэ. Туох буолбутун быһаара охсубатылар быһыылаах, ол эрээри Ньургууна сүрэҕэ таайда. Ити аата эйэнэн, тыынарын тухары биэрэн ыыппат уонна кинилэр кэлгиэлэригэр сытан биэрбэт өйдөннөҕө. Кыыһын туллукчаанатын туһунан аҕынна да, оҕобун бөрөлөргө илэ бэйэмнэн биэрбитим, иккиһин оннук буолуо суоҕа, эн аналыҥ атын буолуо диир этэ. Онон Хоһоохунча уолугар биэрэн ыыппат. Бэйэрэ аны иэдээн буолаарай? Эс ол туох иэдээнэ баарый бэйэтигэр тиийиммэт киһи, билэбин. Арай кэллиннэр, билигин эрдэ иликтэр Уйгунньа суулуу баайыллыбыт утуйар таҥаһыгар кэтэҕин өйөөн, хараҕын симэн арааһа утуктаан барда. Кыыс хотун иһит-хомуоһу хомуйбута буола олордо, кини оҕонньору эккирэтэн тахсыан чаҕыйарга дылы хоноһо сытар, саҥа-иҥэ тыас да ханна да суох, ньим курдук буолан хаалла. Арай өр буола-буола уккунньахтан обургу чох обулу тэбэн Уһулу тэбэн тахсан тас гынар. Истэҕин да Ньургуна, Уйгунньу өндөс гынна. Кинээс хара күлүгүн хардары хаампыт суох, ити оҕонньор сүбэлэһэ түспэт сыыста, билигин дууһата сапка иилиллэн ыйанан хаалла. Туох билэр билигин да өрө көтүтэн кэлиэхтэрэ. Ол хоохунча уолуттан биири эбэтэр хамначчыттарыттан хайа эрэ сор суоллааҕы охторон тугу туһаныай? Эйигин син биир илдьэ барыахтара, халлааннаан да көппөккүн, ону иһит. Киһини Сириэххэ сөп, билэн-көрөн баран ол иһин этэбин, өһүргэнимэ, мин кырдьыгы эрэ саҥарабын. Ол кинээс уолаттарабыт диэн тимир сүрэхтээх үһүлэр дуо? Хайа бэйэҥ дьаһайан дьиэ тэрийэн бардаххына эйигин ол ким сириэй, өссө хооҕунча баайыгар барытыгар да баһылык буолан хаалыаҥ. Онтуҥаҥ да араас сокуоннаах баҕайы. Оттон өһөөбүтүн иннин ылбатаҕа диэн суох, ону санаа диэн Уйгунньа дьэ Күөмэйи чөллөрүйэн элбэҕитэн барда. Оччоҕо кыыс хотун ыйытта. Кини букатын бутуллан хаалла. Урут Буокай оҕонньордуун сүбэлэһэн тураллар. Кинилэр аймахха кимиэхэ да барбат туһунан оннук тылын биэрбитэ. Оттон биир өттүттэн санаан көрдөҕүнэ өлөртөн быыһаабыт саамай күндү киһи уонна быыкайкаан уол Чуурай тустарыгар кинилэр толук буолбут буолбаттарын иһин атын да санаалар кииртэлээн бардылар. Өлөр тэҥэ санаан туран ол күтүрдэргэ баран киирэн хааллаҕына хайдаҕай? Олус ыар, олус мунах. Оннук олорон Василий оргууй аҕай саҕалаан саҥаран баран куолаһа улам дьиэлийэн, ньиргиэрдээх буоларын өйдөөн кэллэ. Оо, урут дьоллоох да эбит. Миэхэ сааһын тухары үтүөнү оҥорбут киһи дьоҥҥо барытыгар да мин атаһым Буока эйиэхэ да куһаҕаны оҥоруо баара дуо, бачча киһи оҥордо буолбат дуо, ыалдьыбаккын, төлөһүйбүккэ дылыгын, онон арыый саныыр санаалаах буолуо диэн этэбин диэтэ Уйгунньа. Кини сорунан туран кыыһы кытта кэпсэтэр, ол да сөп буолуох курдук. Онон оҕонньорго дьүһүннэрин көрөн баран быһаарынары дуу, хайдах дуу эт баран да хааллаххына кэмсиниэҥ суох этэ. Ньургууна итиннэ тугу да этэн хардарар кыаҕа суох буола түстэ. Уйгунньа туора киһи кинилэр тустарыгар кыһаллара олус киһи кинини өһүргэтэр санаа букатын суох. Кыыс таһырдьа тахсан барда. Буокай оҕонньор төттөрү-таары хаама сылдьар, атаҕа да тыаһаабат. Аҕаккаа, ураһаҕа киириэх диэн этэ сатаабытын оҕонньор ылыммат. Тыас иһиллиир, ол-бу диэки көрбөхтүүр. Саллар саам тухары атаҕастаабыттара бу сырыыга баҕас дьа. Оттон биһиги атыннык хайдах эмэ сүбэлэһэн көрдөхпүтүнэ, хайдах ол дьа Ураһаттан уйгунньа таҕыста, табаҕын уота түөһүгэр сардыргыы тохтор курдук чуо хааман кэлэн хамсатын буокай айаҥыраста. Тарт бэртээхэй табах. Буокай оҕонньор табах тардан турбахтаан баран ураһа диэки дьэ хаамта. Уйгунньа уонна Ньургууна иккиэн кини кэнниттэн киирдилэр. Урут тылбытын истиһэр курдук этибит, букатын сатаммат. Кинилэри кытта итинник көрсүөххүн саныыр буоллаххына аны маннык суол баар. Биһиги Сэмэнньэни таайгытын кытта сүбэлэстибит. Ити көлөлөрүн ыыттылар көрдүҥ ини, иккиттэн бииргит да манна хаалан туһа суох. Онон барыҥ, улахан айан суолун тугуҥ, тутуҥ. Уйгунньа улгумнук сүбэлээн барда. Муора хомото мантан отучча көс сайын дьон кэлиэ барыа онуоха диэри хайдах эмэ сылдьыҥ, оннугар ордук буокаай, итиннэ туох диигин? Буокай оҕонньор илиитин уккунньах уотугар сабыта туппахтыы олордо тугу да тута этэ охсубата. Хайаа, туох да биллибэт ини, Буокай оҕонньор таһыттан киирбит Сэмэнньэттэн ыйытта. Сэмэнньэ күлэн чараас уоһа оҕо курдук ньэмэйэн турар. Кини үтүө майгылаах олус холку киһи. Барыта бэлэм кытаатан, тиэтэйэн түһэ сатыы сатыырыҥ буоллар, ол дьону диэн иһэн тохтоон хаалла. Мин барсыам. Чуурай бачча тухары таайыгар хаалыах буолан баран, тэһэ астарбыт курдук Ньургунаҕа ойох ойон кэллэ өрө кууспахтаата өттөрүт хаалбаппын кыыс хотун улаханнык уйадыйда аны ити кыракый киһиттэн доҕордоһон бииргэ төрөөбүтүн курдук таптаан хаалан баран арахсар күн эктэрээн кэллэҕэ харан хаалан турда онтон кыһыл ырбаахы аҕалыам дии диэн эттэ уонна уолу сүүһүттэн иэдэһиттэн сыллаамахтаата эргийиэм чуурай кэһиилээх таһырдьа тахсан сыарҕаларыгар олороллорун кытта чуурай айдаан бөҕөнү түһэрдэ хаһан да сайыспат бэйэтэ иилистэн тардыһа сытан төрүт хаалыам суоҕа дии дии сарылаата Чээ, сири билэр этиҥ, кытаат диэн Сэмэнньэ саҥата иһиллэн эрэ хаалла. Хараҥаҕа эмискэ хаар холорук иһигэр буола түстүлэр ааттаах көлөлөр. Сэмэнньэ уонна Буокай оҕонньор бэйэтин саамай бастыҥ ыттара буулдьа курдук ойон кэбистилэр. Кэннилэриттэн күүстээх тыал үрэн сирилэтэ турар. Оҕонньор бастакы күн муҥ көтүүтүнэн түһэрэн туох баар күүһүнэн айаннаата. Иннилэригэр биир кэм халтаҥ сир килэ диэн көстөр. Хаар тунаарар уонна туох да суох. Оннооҕор кыракый талахтар сыстыбатах сирдэригэр тиийэн хааллылар. Ыттарын кыратык сынньата түһэ-түһэ оҕонньор баран иһэр. Биирдэ сыарҕатыгар олорон табах тарта уонна бэргэһэтин сэгэччэнинэн баран анаабыт курдук күн буолла, хаар тибэ турар үчүгэй. Оттон этэҥҥэ буолбут киһи биэс хонугунан сатаатар тиийиэ этэ диэн кэпсии олордо. Булчут үүтээнин булан хонон баран сирэйдэрин хоту түһэн баран истилэр. Килэҥ мууска сыарҕа халтарыйан олус түргэнник бэйэтэ сүүрэр курдук буолуталаан ылар. Оттон кэрдиискэ буурҕа сыҕайан кээспит хаарга тиийдэхтэринэ кыракый көлөлөр букатын да көстүбэт буола батарыта түһэллэр. Оннук буолуулар да буокай сыарҕаттан түһэр уонна кэннилэриттэн батыһан тиритэн-хорутан дириҥ хаары кэһэр. Кэнникинэн иккиэн да сыарҕаларыгар олороллор ахсааннанан барда. Үһүс күннэригэр кыракый көлөлөр ыран быстан эрэллэрэ улаханнык билиннэ. Тоҥот устун сырсан ньидьириһэн иһэн туора ойоллор уонна охтон түһэр буоллулар. Инники иһээччи Сэмэнньэ ордук үрдээбиккэ дылы буолбут кутуруга хоройон кулгааҕа чөрбөҥнөөн ылар, баран иһэр иччитэ салайарын барытын иһиллиир тыла эрэ суох буолан кэпсэппэт курдук. Бытаарбыты уонна сытан кээспити эргиллэ түһэр да туора хабан дьаһайталаан биэрэр. Дьэ дьикти көлө диэн ити эбит. Чэ бэйи сынньана түһүөххэ син ырааттахпыт дии. Оттон сыыһа эрэ түспэтэх киһи аны кылгас өттө буолуо этэ дии-дии оҕонньор сытар көлөлөрүн баран атахтарын туппахтаан көрдө уонна тоҥ балыгы кырбастаан бараларыгар түҥэтэн биэрэ сырытта. Чэ аһаан күүс киириэ диэн баран килэҥ мууска оргууй аҕай хааман лэкэҥнии сырытта. Тугу эрэ одуулаһар ханна да киһи хараҕа иҥнэрэ суохха дылы. Бүгүн арыый сырдык ол киэҥ сир буолан хаар толунуттан эбитэ дуу. Аҕакка аны хас хонук буолуой? Һээс диэн баран Буока мичээрдээтэ. Бу дойдуга айан быһа эппитин курдук буолбат, ол эрээри кудуххай соҕустук түстүбүт ээ. Ити эн сыарҕаҕа олоруоххун, тоҕо олус күүскүн быһаҕын, мууска чараас хаардаах сиргэ баҕас тардаллар. Аһынабын ээ. Буолуо, оҕонньор хоонньуттан сарсыарда буһарбыт этиттэн ууруммутун хостоото, ону кыра гына кырбастаан иккиэн сии олордулар. Түүн эрэ итии аһылык оҥостоллор, үүтээни буллахтарына балаакка тардынар сир көһүннэҕинэ. Манна чугаһынан мас букатын суох эбит барыта хаар ханна да баран киһи тутуһан хаалыах сирэ суох. Арай ыраах хайа баарга дылы, онон-манан буурҕа хастаабыт хаара суох халтаҥа көстөр. Хата айан хаарыллата буолуо эбиккин ээ, миигиннээҕэр баҕас ордуккун, оҕонньор кыыс эрэйдээбэккэ иһэриттэн үөрэрин эттэ. Оол, ол туох баара буолуой, буруо көстөр дуу? кыыс ыйытта. Ханна? Хайа кэтэҕиттэн буруо унаарар буолбат дуо? Ии-ээ, оҕонньор саҥа аллайан баран ойон турда. Чарапчыланан иҥнэҥнээн көрдө да хараҕа ылбата. Ол дуо? Оо, бэрт да иэдээн, кыыс хотун олус соһуйда. Туох онно буруо таһааран олорорун кини өйдөөбөт. Арай ол эккирэтээччилэр иннилэрин быспыт буолуохтарын сөп. Күөх буолбакка күдэҥниҥи дии, хайдах эрэ. Оттон ол, оо, дьэ, Буокай көлөлөрүн туруортуу оҕуста. Хайа диэки салаллан арыый хахха сири булабыт бэйи-бэйи, туох баарый? Ээ, буурҕа түһэн иһэр, ол буруота хайа кэтэҕэр көһүннэ да бүттэ, онно буруо сыарҕатыгар олоро биэрдэ уонна олус күүскэ «Попо!» диэн ытан салайбытынан барда. Оҕонньор эппитин курдук сотору баҕайы хараҥа буолла, ыыс быдаан туох да көстүбэт оннооҕор иннилэригэр иһэр көлөлөрө мэлийэн хаалбыт курдуктар. Буурҕа ойоҕосторуттан күүскэ үрэр сыарҕатын ылан илгэн кээһиэх курдук. Онтон аны өссө хайа өттүлэриттэн кэлэрэ биллибэт буолан барда, кыыс сыарҕатын тутуһан хамсаабакка дьүккүйэн иһэр. Сыарҕалара син сыҕарыйарга дылы хамсыыр, баҕар тыал буолуо. Итинник олус өр охсуһан баран истилэр. Буокай оҕонньор тугу этэрэ иһиллибэт, биирдэ кэлэн тардыалаата, кыыс хаар иһиттэн оронон туран истэҕинэ буурҕа самнара охсон, охтоһо ыста да оҕонньортон тутуста. Хараҕын да көрбөт, тыал тугу да биллэриэ суох, хайдах буолалларын, ханна баралларын билбэт, оҕонньор сиэҕиттэн тутуспутунан сыарҕаны тула сыҕарыйар эрэ. Буокай оҕонньор сыарҕатын бастатта ыттарын кэнники гына баайталаан кэбистэ уонна маннык барабыт дииргэ дылы кыыс кулгааҕар Ньургууна түҥнэри охсуллан ыттары баттыы түһэн баран сабыта кууспахтаан ыйылыыр ыты ааттаата быһыылаах бэйэтэ да билбэт. Ыттар эмиэ сыталлар кыайан турбат буолбуттар. Арай эмискэ баҕайы ыттыын сыарҕалыын киһилиин көтөн эрэр курдук буолан хааллылар, хаары дьукку солоон бараллара түһэн бардылар. Ырыых-ыраах өөр оннук бара турдулар. Ити хайаны таҥнары түстүлэр. Буурҕаттан арыый хаххалаах хайа анныгар таас быыһыгар хомурах хаар үрдүгэр балааккаларын тэнитэн, онно тыын киһилиин бииргэ сыттылар. Кыыс тутан көрдөҕүнэ аҥар өттө көлөлөрө сымнаҕастар, аҥара буокай оҕонньор хаар үрдүлэринэн тибэн кэбистэҕэ. Өр сыттылар, быһыыта утуйаллар, ыттар ыйылаһан ылаллар, таһырдьа буурҕа улуйар. Мэ, кукаамманы, буокай оҕонньор сыарҕатынан тэриилээн киэҥ соҕус гына оҥостубут эбит. Тоҥ балыгы кырбаан кыыска биэрдэ уонна саҥата айманар: «Бу тугуй? Ыалдьан хаалбыккын дуу?» Сүүһүн тутан көрөр. Кыыс хаар анныгар тымныы сиргэ да буоллар, уот төлөнүн курдук буолбут эбит. Ол да буоллар тымныы. Балыгы сии сытта утаппыт, сүрэҕэ өлөхсүйэр агдата хамсаппат, олус күүстээх уот курдук ыарыыга түбэстэ, ону оҕонньорго эппэтэҕэ. Биирдэ өйдөөн кэлбит оҕонньор хаарга суурайан ап-аһыы тугу эрэ иһэрдэ сатыыр эбит, ол эһэ үөһэ, кини баар суох эмэ. Олус ыарахан гына таҥаһынан саппыт, суулаабыт бэйэтин саҕынньаҕын кытта устубут. Ыл, саҕынньаххын диэн кыыс этэ сатаата да оҕонньор ылыммат, оннук өр сыттылар. Хас хоммуттарын дуу, биир хонук буолтарын дуу кыыс билбэт, улам эбэн ыарыыта ыга ылан истэ. 14. Буокай оҕонньор уһун эрэйи көрөн 12 хонугу быһа айаннаан, Муора хомотун ыкса киэһэ булла. Хаар анныттан хара турбата хоройон олорор балаҕаннаах отоһут оҕонньордооххо быһа тиийдэ, атын ыалга таарыйбата. Ыран быстан кэлбит көлөлөрү үүрэн, халыҥ хаар хаһыллыбыта холлороон курдук суол буолан сытарыгар көтүтэн түһэрдэ уонна адьас дьиэ ааныгар кэллэ. Таҥас курдук буолбут Ньургууна Таскинаны Дьон көмөлөһөн, көтөҕөн орону буллардылар. Кыыс уот кытарарын көрдө, кэтэспитэ ахан, буурҕаҕа ылларан Буокай оҕонньор букатын сиргэ быстара сыста. Күнүс айаннаан иһэн үөрэн-көтөн сынньана олоро түспүтэ. Онно кыыс сүрдээх үчүгэй санаалаах уруккуттан тиийдэрбин диир сиригэр чугаһыырыттан үөрэн, ол-бу диэки көрбүтэ. Арай буруо бурҕачыйар этэ. Ону оҕонньорго эппитэ. Ол этэ кини иэдээнэ, маннык ыалдьан хаалбыт төрүөтэ, ханна да ыраатар кыаҕы биэрбэккэ буурҕа түһэн кэлэн сабыта сынньан барбыта онтон ыла кини тугу да өйдөөбөт, оннооҕор букатын быстарар, бу муус сиргэ хаалар буоллаҕым диэн өй суох этэ, билигин да оннук, ситэ-хото билбэт. Кыыс хотун Илиитин-атаҕын, сирэйин агдатын ким эрэ ыарыылаахтык ньиккирийэр, имитэр, имэрийэр, ол киһини кыйдыан, үүрүөн иһин кыайан хамсаабат, кэпсэтэллэр, кини быһааран истибэт, түлүкэдийэн сытар. Буокай оҕонньор саҕынньаҕын кэппитинэн уокка киирэн барыах курдук саба түһэн олорор. Кини куттанар даҕаны үөрэрдээх, санаабыт санаа туоллаҕа. Аара хоохунча көкөттөрө суолларын хаар саба тибэн, буурҕа моһуоктаан сиппэтилэр, Ол кини үөрүүтэ, дьоло, онтон кыыһа ыалдьан хаалбыта иэдээн. Бу бэйэлээх ону ханна туох буолан тоҥордун? Иирэн кэллиэҥ, суон эмээхсин буокайы мөҕөр этэр. Дьар курдук сытыы сыттаах испииринэн кыыһы сууйар-сотор уонна иһэрдэ сатыыр. Чээн барахсаны бу хантан көстүбүт чыычааҕый? Өлүөр-сөлүөр эрдэҕинэ саас сайын бу дьонноох сири булларбаккын, аата акаарыгын. Акаарыгыт тугун сүрэй? Уу, уһун эрэйдээх, аһынан ымманыйа сырыттаҕына, улахан киһи туртайан эрэр бытыга арыл гынаат эмээхсинэ тарыйан кэбиспитэ, үрбүт хабах курдук көппөс гынан халбарыйан эрэрэ да суох буолан хаалла. Оҕонньоор, чэкэл кыыһын киһи буолуо баҕар манна олор, кырсалааххын дуо? Отоһут мөтөрөҥнөөн төттөрү-таары хаамта, толук киһи кырдьыбыта марбайан эрэр. Остуолга испиир кутаталаата уонна улаханнык күлбэхтии турда. Кырсалаах, кыранаастаах буолда, Маннык аһы аһыаҕыҥ, истэҕиҥ дуо? Буокай оҕонньор уҥуоҕа хамсыыр. Кини да киһи дьон олороллорун курдук олоруон, ону-маны барытын билиэн баҕарар этэ. Ол билигин кырдьан эрдэҕэ. Ол да буоллар кини да ааттаах дьон аттыларыгар олороро тоҕо сатаммат буолуой? Отоһуту кытта кэлэн кэккэлэһэн кэбистэ, саҕынньаҕын устан кэннигэр илиттэ, аһаан-сиэн итии дьиэҕэ киирэн ырайга ыттыбыттыы дууһата сырдаан барда. Муҥнаах сордоох олоҕо барыта эргэ хаа курдук уһуллан, суох буолан эрдэҕэ. Улахан киһи хантайан олорон дабдыгыраан ону-маны ыйыттаҕына хап-сабара эппиэттээн истэ. Буокай киэһэ диэкинэн отоһут оҕонньордоох улахан бэйэлэрэ олорор дьиэлэригэр киирэн баран аны улам атын буолан күүһүрэн-уоҕуран барда. Эркиннэрэ барыта чөҥөрүйтэлээн көстөр аал маһыттан тутуллубут балаҕан истиэнэтин ойо быһан икки түннүгү оҥорбуттара бүтэ оспукка дылы буолан турар улахан сарай анныттан халыҥ хаарга түспүт күн чаҕылабыык ааты көтөн кииртэлиир. Балаҕан муннугар Ньургууна ыалдьан сыппыта ыйтан орто. Ити отуттан тахса хонук устатыгар дьон бэртэрэ ханна-ханна тиийэллэрий, төһөлөөх ырааҕы баралларый, хайдахтаах үлэни үлэлииллэрий, оттон кыыс хотун 30 хонук усталаах туоратын тухары тыыннаах буолар туһугар холуон охсуһууга улуу мөккүөргэ сытта. Бу хоту сиргэ иэдээҥҥэ түбэһээччилэр аҕыйаҕа суохтар, ханна да суола-ииһэ суох барыта биир тоҥ хаар киллэм сиргэ киһи өйө, киһи сатала чахчы көстөр буолар эбит. Мунан хаалбыттар оннооҕор халлаанынан сирдэтэллэр. Халлаан сиигэ диэн ааттыыр сыр сырдыйаларынан көрөллөр, онон син дьиэлэрин итии уйаларын булаллар. Ону дьиктиргии саныыр хайдах дьоллоохтор суолларын булалларын билиэн баҕарар курдук буолан иһэр. Кини бу. Кини бу хаар анныгар саһан олорон тыалы, бурҕаны киллэрбэт балаҕаҥҥа сытар. Балаҕан аҥара өттүгэр ордук киэһэ дьон саҥата хойдор, кэпсэтии, күлсүү иһиллэр. Ол хайдахтаах үчүгэй, кини дьон дьону кытта бииргэ баар. Ити Буокай оҕонньор биэрбит дьоло. Кини киһи туһугар бэйэтин тыынын да толук ууруоҕа. Кинини эмтээтилэр. Эмээхсин, лиэкэр от-мас саамай күүстээҕин талан сүмэһинин, сүүрдэн ылан эмп оҥорор эбит, ону кытта кыыл, сүөһү араас этиттэн-хааныттан талан ылаттыыр диэн этэр. Ол барыта мустан күүһэ суохха күүс угар эмп буолар үһү. Ити икки оҕонньордоох ити икки оҕонньордоох суохтара буоллар тугунан тыыннаах буолуо этэй? Кыыс оргууй сыҕарыйан оронун атаҕар кэллэ. Кыракый түннүгүнэн таһырдьаны одуулаһар. Истиэнэҕэ кэтэҕин өйөөн өр олордо, халлааҥҥа тиийэ үрүйэтээн турар муора халыҥ мууһа хас үйэҕэ ити айылаах мустубутун ким билиэ баарай, хаар эмиэ халыҥ, быыкайкаан ураһалар төбөлөрө эрэ көстөллөр. Уонна тоҥот хабдьытын курдук кыракый балааккалар хаар үрдүгэр дөгдөспүттэр. Кыыс ону көрөн үөрдэ. Хор киһилээх, ыаллардаах муора хомотугар тиийэн кэллэ. Манна кэллэр эрэ төрөөбүт кыталыктааҕын суолун төрдүгэр киирбит курдук сананыах буолара ол сыыһа буолла ким да кини дойдутугар сиригэр мантан барбат эбит кыһыҥҥы айан туһунан санаа да булар сатаммат үһү манна күн дьикти даҕаны үс күн кэккэлэһэ тураллар ол иһин халлаан олус сырдык ити үс күнтэн хайалара дьиҥнээх күнүн хайалара харахха эрэ саҕылларын кини арааран билиэ суох хантан эрэ буруо бурҕачыйда олус чугас быһыылаах уһулута ойон тахсыбыт муус хайа толонугар Күөх буруо эриллэр-буруллар хас эмэ сиринэн быһыта курдаммыкка дылы буолбахтыыр. Ити хаар аннынааҕы үүтээнтэн тахсар субуллаҥныыр буруо киһи баарын манна син элбэх киһи мустан ааһар этэ турар. Кыыс онтон эмиэ долгуйар, сүрэҕэ сылаанньыйа халлааҥҥа харбаһа сатыыр буруону көрөр. Көһөҥө былыттар көһөн кэлэллэр, били үс күнү үһүөннэрин мэлитэн сабан кэбиһэллэр. Оччоҕо хаар үрдэ бүтэй сырдыгынан унаарар. Кыыс халыҥ былыттар кэлэн ааһалларын күнү көрдөрөллөрүн күүтэр. Өр олордо. Оронугар төттөрү сытыан дьулайар. Кини хаамыах, сүүрүөх тустаах буолбат дуо? Туох буруйугар буруйугар ханнык айыытыгар тэллэххэ суорҕаҥҥа бачча айылаах уһуннук кэлгиллэн хаалбыта буолуой? Ыраас күнү көрдөҕүнэ агдатын ыарыыта арыый намтаан сүтэн барарга дылы гынар. Туох куһаҕан барыта аламай маҕан күнтэн куттанар, дьиксинэр эбээт. Күн былыт быыһыттан таҕыста, ордук чаҕылыйбыт, тупсубут, муус хайаны имэрийэ сытар, ол аайы муустаах байҕал үйэлэргэ ирбэтэх хабырыттан, хайыттан ылаттаабыт халыҥ мууһа кэрэ дьикти өҥүнэн оонньоомохтуу турар. Ити халыҥ тымныы муус төһө өр сылларга өрөһөлөнөн үүнэн хаҥыы турбута буолуой? Кыыс одуулаһан олорор, оронтон субу эрэ туран кыракый түннүгүнэн көрөр. Күн чаҕыла уһулу ойон, халлааҥҥа үөмэн тахсыбыт киччэкий төбөлөөх хайаны уонна адаар мууһу сырдатарын одуулаһан олорор. Онтон соһуйан суорҕанын илгэн кэбистэ, хараҕа улаатан улам төгүрүйэн истэ. Арай адаар муус хайаны үрдүнэн үөмэлэһэн олус элбэх табалаах дьон кэлэн иһэллэр эбит. Онтон соһуйан уолуйан ойон турда да аан диэки күүһүн муҥунан ойдо. Хоохунча кинээс сэриилэрэ, кини көкөттөрө диир санаалаах. Хаһан эрэ эккирэтэн бу манна кэлэн булуох тустаах этилэр, ону улаханнык ыалдьа сытан өйдөөбөтөҕө, оттон арыый буолан истэҕин аайы олус куттанар. Чээ, барахсаны турбут дии, эмээхсин илиитин даллаппытынан киирэн кэллэ уонна кууһа түһээт кыыһы оронугар илдьэ сытыарда. Хайаа, туохтан соһуйдуҥ, түһээтиҥ дуо? Иэйэхситин таҥараҥ чугас сылдьар, ол иһин тилинниҥ. Маннык ыараханнык ыалдьыбыт киһини лиэкэр эмтээн ахан биэрдэ, ол тухары эн курдук үчүгэйдик үтүөрбүт суоҕа. Ити эмээхсин күн аайы ис киирбэх олус үчүгэй буолан иһэргэ дылы кинини тас көрүҥүн көрөн хаһан да маны маны аҕай диэҥ суоҕа, үтүөтэ сүрэҕэр баар, ол иһин көстүбэт. Кыыс хотун мичээрдээтэ, мин ийэм буолуоҥ, төрөппүт, күнү көрдөрбүт киһим дии санаата да, сатаан эппэтэ. Ити сымнаҕас илиилээх супсуон дьахтар түөһүгэр сыста түһэн баран ийэкээн тулаайаҕыҥ, эн оҕоҥ мин диэх курдук, ону тардынар Бу улахан үөрүүлээх ыраас киһи, кинини кыратык да уйадытан санаатын аймаан кэбиһэр сатаммат. Бу итии миин, сэгэртэй моҕотоо миэхэ күн бокуойа суох сордооххо аны биирдэ эмэ да буоллар ас астыыр буолуоҥ, үтүөрдүҥ дии, аны бэйэҥ таптыыр гынан астаныаҥ, ол мин диэн эмээхсин хап-хара чохооҕо миин кутан киллэрбит. Мироновна ыл эрэ көр, онно ол хайаҕа олус элбэх табалаахтар кэллилэр, иһэллэр. Кыыс үлүйбүт бааччылаах атаҕынан Тирэммэхтээн оронун үрдүгэр тобуктуу түстэ уонна түннүгүнэн ыйда. Отоһут эмээхсинэ күллэ уонна кыыһы кэтэҕиттэн имэрийдэ. Муора муус көстүүтэ уон суол кубулҕаттаах, көр эрэ оннооҕор олус ыраас. Сабыс-саҥа таҥара дьиэтэ ити муус хайа үрдүгэр үүнэн тахсыбытын курдук буолааччы. Биирдэ күлэбин даҕаны оннук олус соһуйан турабын. Дойду иһириттэн сылдьар эмээхсин эрийдэ баара, оннук көрөн таҥара дьиэтигэр туһаайан үҥэ турар этэ. Ычча да, мууска тоҕо үҥтүҥ диибин. Онуоха ол эрэйдээх дьиэттэ. Киһи хараҕа иирэр, үксэ киһи санаатын да курдук көстөр буолааччы. Мин оҕобун олус аҕынным да, хата итиннэ тиийэн кэлбитин көрбөппүн, куттанабын, оннук эрэ буолбатын. Түннүктэн эмээхсин тэйэ оҕуста, киһи санаатын батыһара элбэх буолар. Ньургууна оронугар сыта оҕуста, кыбыһынна. Итиэннэ мэлдьи көрдүү ахта сылдьыбыт ийэтин олус сытыытык санаан кэллэ. Ийэлээх оҕолор тулааттахтарына да, олохторун оҥостоллоро кэм чуолкай, үчүгэй буолар курдук. Кини ийэтин кыра сааһыттан суохтаабыта, оннук улаатан испитэ. Ийэтэ баран хаалбытыгар буруйдааҕы була сатыы, ирдии сылдьар этэ. Онно түбэһэ кини өйө-санаата атын буолан, Хобороостон тэйэн, доҕор-атас булунарга кыһаллар кэмигэр Василий Макарович кэлбитэ. Кини кимтэн да ордук билэр этэ, кимтэн да ордук өйдөөҕө. Мин кинээс дьоно эккирэтэн кэллилэр диэтим ээ. Һии, кырдьык таанарба эн тускунан эмээхсин сапсыйан кэбистэ. Кини этиэн да дьулайар быһыылаах. Кыыс хотун Мироновна ыараханнык үллэҥнии тыырарын көрөн сытар. Ол күтүрдэр тугу кини туһунан эппиттэрин билбэт бука таайыа да суоҕа, таайа да сатаабат. Эмээхсин орон сыҥаһатыгар кэлэн олордо. Мин эйигин бачча тухары ыарыылаатым, оттон киһи буолаан игин, ол онно эйигин көннөрү үчүгэйкээн кыыс оҕо эрэ диэн аһынарым. Оо, ким билэр ити хаарга үктэммиттэрэ эрэ кырдьык буолар аймаҕы мин төрүт эрэммэппин. Ити мин лиэкэрим барыларын кытта куодарыһар да ким билэр кинилэри. Чэ киһи тыла да тахсыбат. Били аҕаҥ диэн киһи арыгылаһа сылдьар. Мин лиэкэрим өссө умайан өлөрө буолуо. Кини арыгы испэт эрдэҕинэ син киһи курдук киһи этэ. Оттон ити ас иирдэн кэбиспитин кэннэ киниттэн үтүө өттүн булуоҥ суоҕа. Бэйэм чааспар оннук. Һаайа. Аны хайдах-хайдах буолар аны тыыннаахтыы Буокайтан тугу да ылбатыгар этэ сатаабытым истиэ дуо, кырса ылбыт, ол муҥнаах букатын эстибит. Хоохунча дьоно кэлэ сылдьан түүлээххитин барытын тутан ылбыттар. Хайа хайа үөдэн олус элбэх иэстээх үһү дуу, туоҕа да суох туран хаалаахтаабыт ону эппэт дуо, бу атаҕастыылларын көрө сатаатар уһун эрэйдээх дьиэтигэр тиийбитин кэннэ ылбаттар. Ол тугу иэс ылбыта буолла ээ? Кыыс хотун хараҕа хараҥарталаан ылла, хайдахтаах абасата сор-муҥ кырдьаҕас киһини эмиэ буулаабытый, ону барытын сүрэҕинэн таайа сытта, олус да ынырык, наһаа даҕаны сиэрэ суох ымсыы күтүрдэр олорор эбиттэр. Хайдах киниттэн ситиһиэҥ баарай, буокай эрэйдээх уһун кыһыннааҕы көлөһүнэ барыта ол бардаҕа. Кыыс хамсаабакка биир сири тобулу көрөн сыттаҕына эмээхсин, ити мин лиэкэрим, бээрэ тукаам, тугу эмэ түһүүгүн дуо? Түһээн бөҕө, эмээхсин сыҕарыс гынан чугаһаан кэллэ. Кистээмэ, мин кимиэхэ да этиэм суоҕа, биһиги хайдах буоларбыт биллибэт, ол мин диэн оттон сиэхпин сиэбит, аһыахпын аһаабыт киһибин, уолум баар ээ, кини аата Миитэрэй Уһуунускай диэн, манна тукаам ити мин лиэкэрим чугаһатыа баар дуо, бэйэтин этин-хаанын да көрбөт буола сырҕаныгар тиийбит күтүр, үүрбүтэ, куоракка үөрэнэн баран устунан кэлбэтэ, бэйэтэ да дойду дойдуга иитиллибитэ. Кэлиэҕэ Мироновна: «Ну, аата дьолбун ол хайдах быһыылаахтык кэлэр эбитий, түһээтиҥ дуо?» эмээхсин дьоһуннаах баайытык чынарыс гынна уонна илиитэ ибигирээн туохтан эрэ чаҕыйбыкка дылы буолла. «Суох, мин ол эн уолгун көрбөтөҕүм уонна хайдах түһүүбүн ол арыы хатыҥнаах сиргэ олус үчүгэй хонууга түһээн көтөн тиийэбин, онтон наһаа хомойобун түһээбит түһээбэт буолбут киһи, онно эн баар дуо?» Отоһут эмээхсинэ муох-мах буолла, илиитин мускуммахтыы тугу да сатаан эппэккэ олорор, онтон чэ мин тылым буолбатах, оччоҕо сымыйалаабыт буоллахтара, кинилэргэ араас баар, өһүргэнимэ, көрбүөччү курдук этэллэр манна лиэкэр суоҕар эттэххэ эйигин тукаам инньэ дииллэр. Лиэкэр эмээхсин эмиэ муох-мах буолуталаата, илиитин мускуммахтаата. Чэ мин диэн ол туохтан эмэ тардынан көр эрэ, эйигин көрбүөччү курдук эппиттэр ээ, ол иһин. Хайдах Оттон хантан эрэ тиийэн кэлэн хаалбыт удаҕан дьахтар Буокай оҕонньорго сөрүөстэн сылдьар курдук илэтэ да сымыйата да биллибэт курдук. Ити кимнээх эппиттэрин билбэтим оннук кэпсэтэллэр. Ол хайдаҕый? Оннук буоллаҕына миигиттэн куттаныма барытын этэн кулу оҕом бу диэки хайыһар дуо? Уонна ити күтүр мин лиэкэрим аны миигин тугунан хайдах накаастыыр эбитий? Һы, айа кырдьык да суох буолан хаалбыт киһи баар ини. Кыыс хотун итини сатаан истибэккэ өр мээнэ көрөн сытта, онтон дьэ өйдөөтө, сириллэн, Ааттарын алдьаттарбыкка холоммуккут үрдэр кинээстээх ыыппыт тыллара буолуон сөп эбит. Кинилэртэн ити иккис ынырык тылы иһиттэҕэ. Бастакынан оҕонньору булгу тутан аҕаларга дьэбирдик быһаарбыт, оттон иккиһэ ол дьахтарын дьаһала буолуо удаҕан курдук этэн букатыннаахтык дьонтон араарарга дьону кининэн куттуурга дьулустаҕа ол барыта хара өһүөнтэн араас да баҕайылар бааллар кинилэр ханна баҕарар арааһы үкчү быһыылаахтар эҥин куһаҕан барыта туора туолбут туолбуттарыттан тахса турар дьадагы хамначчыт киһи солото суох да буолан ини хаһан да киһини ырыта киһини киртитэ сылдьыбат. Мин туспунан тугу этэллэрин бука диэн кырдьыктаныма сымыйа, судургутук быһааран баран кыыс барда кыыс хотун. Кини туохтан манна кэлбитин, кимин барытын үтүө санаалаах кырдьаҕаска кэпсээтэ, өрө тыынан баран мин ийэбин көрдөөбүтүм, ийэм эн курдук буолуо диэн кэбистэ. Киһиэхэ куһаҕаны санаабатах тус бэйэтин эриттэн кырдьаҕас сотоһуттан, куттанарыттан атыны билбэт сааһырбыт дьахтар хараҕын уутунан суунан болторуспут иҥэ ньалҕарыйан барда. Биһиги барыа этибит, мин арыый буоллум ээ. Тукаам, эн эмиэ барсаҕын дуо? Ол өлөр сиргэр, кэбис манна хаал миигин кытта кими эмэ эмтээн тириэриэҥ, дьон махтаныа, онтон ордук дьол суох, сытары, бүппүтү туруорары көрөртөн ордук үчүгэй суох. Мин эмтиибин, ити мин лиэкэрим аата эрэ, урут эмтиирэ, билигин мин. Оттон махталым махталын, араас кэһиитин кини аахсар буолумуна тойон эр киһи ээ, дьахтар үлэтэ барыта итинник буолан иҥэн-сүтэн иһэр. Оҕонньор билигин барыа суоҕа, ханнык эрэ тыыһыт киһи быһыылаах эргинэ сылдьан баран төннөн кэлбит, ону кытта арыгы иһэллэр. Мин лиэкэрим эмиэ оо дьэ, буолар эбит тыллаах эппитин кырыыстаах кыраабытын курдук лиэкэр билигин кэлиэ уонна миигин ибили үктээри тииһиэ, кини билэрэ ол кыайар эмиэ ол эрэ Ол ээ, дьахтар икки хараҕын уутунан суунна. Ол мин эрэйдээх тугу билиэмий, оннук буоллаҕым дии. Мин эмтиибин, дьону абырыыбын, оттон кини миигиттэн байан аатыран баран аны тыыммын ылыах курдук олордох, тыыннах, тыыннаах сырыттах аайы киһи киҥэ-наара алдьанан иһэр. Ордугу көрбүт суох. Дойдуттан кэлбит киһи эдэр дуо? Эдэрчи оттон эмээхсин сүүһүн сотунна, өйдүү сатыыр курдук быһыччы көрбөхтөөтө. Ээ, кырдьык, эдэр. Кыыс хотун саҥарбакка умайан сыыгыныы турар оһоҕу көрөн сытта, тимир оһох үрдүгэр ити эмээхсин туох эмэ аһы сылыта буһара уунан кэбиһээччи олус минньигэс астаах. Билигин хара чаанньыгы кыыкы кыыкырыы турар хайдахтаах куһаҕан санаалаах дьон киниэхэ итинник сидьиҥ ааты иҥэрбиттэрэ буолуой. Ылдьаана удаҕан Баара да, биирдэ даҕаны кэпсэтэн көрбөтөҕө, Боккуой эмээхсин кинини сымыйанан ойуун буолбута буолаахтыыр диирин билигин да өйдүүр, кыыс таҥаһы бырахпыт курдук сытар, күүһэ эстэн хаалла, билигин да өрүттүөх быһыыта суох, ол эрээри хараҕа сырдаан испитэ эбээт. Ыы тукаам итиччэтигэр хайдах эмэ дойду дойдугар бараата, манна сир уһугар баайдар, кинээстэр олус дьиикэйдик дьаһайаллар, ким да иэстэспэт. Мин оҕом ол чааһынан билэр, кини ол иһин манна кэлэн сылдьан хас да тойону кытта бэркэ иирсэн барбыта миигин аһынар, оттон аҕатын букатын сөбүлээбэт, эргэ иһит, хаалбыт хаа буоллаҕыҥ диэбитин иһин үүрбүтэ. Киһи күлэр даҕаны, оҕом сөпкө этэр, кини миэхэ ийээ дьахтара атаҕастаабат, олох кэлиэ куттаныма, мин кэлиэм диэхтээбитэ. Лиэкэр эйигин көрө түһээт, эппитэ атын Буокай хаана буолбатах диэн, кинээс уолун ыҕарыйан үүрэн ыытта, атаҕын эмтээбитэ, кыыһырдаҕына ол мин лиэкэрим кини атаҕын арааран да кээһиэҕэ, сэгэртэйим оҕото эн ити мин оҕом курдук кумааҕыны ааҕаҕын, билэҕин, оттон мин эрэйдээх бэйэ истэҕин дуо, ол атыыһыт эйигин сураһар эйиэхэ кэлбит курдук дии, лиэкэр инньэ дииргэ дылы ээ, хайдах-хайдах иһиттим буолла, ким билэр 15. Ханнык эрэ баай атыылата ыыппыт киһитин курдук кэпсээбиттэрэ, ону мин тугун билиэмий атыыһыт уола диэн баран, Буокай оҕонньор аһыы сыттаах хатан табаҕы тардан бусхатта. Манна эйиэхэ кэлэр үһү. Кыыс хотун эмискэ ойон турда уонна кыракый түннүгүнэн тахсан тахса ойон утары сүүрүөх хайалаах түннүккэ сыстымахтаан ылла. Кини уоһун иһигэр атыыһыт уола дииллэр ол кими аны Василий эбэтэр Бүөккэ уол кэлбитэ буолаарай хайаан да оннук эбит. Кыыс сирэйэ-хараҕа букатын атын буола түстэ. Дьиэ иһигэр тула хаампахтаата, кини бу хараҥа истиэнэ суоҕа буоллар, тула өттө көҥүл, дьоллоох буолуох курдук эбит. Ону ити халыҥ хаар уонна бу балаҕан бүөлээн тураллар быһыылаах. Оттон кини бэйэтэ туох диэтэ аҕакка? Үөрдэ, тугу да диэбэт. Кыыс Буокай оҕонньору кытта бэҕэһээ эмиэ бэрт улаханнык суолталааҕы кэпсэппитэ да өссө ситэ-хото быһаарса иликтэр. Оҕонньор кини тылыттан тахсыбат буолара. Хайдах эмэ киириннэҕинэ баҕар иккиэннэрин дьоло онно баара буолуо. Субу сытан баран аны урукку олорбут сирдэригэр төннөн тиийиэ суох тустаахтар. Ол туһунан улахан быһаарыныыны оҥостуох тустаахтар. Олох мас ылан оҕонньору кытта кэккэлэһэ олорон баран кырдьаҕас киһи кытаанах кулгааҕын иэдэһин оргууй имэрийдэ. Аҕаккаа, Буокай оҕонньор эбии ньамньарыйан намтаан истэ, буорайдыбыт, түүлээхпит баар-суох баайбыт, иитинэрбит туһата суох барда диэн этиэх курдук. Хаһан барабыт, төннөбүт дуо? Һуу, оҕонньор олус соһуйда, аҕакка атыыһыт эдэр дуо, хайа диэкиттэн сылдьар үһү? Һэ-һэ, эдэр, эдэр, дии түстэ оҕонньор. Кини сааһа ыраатта эбээт, 70-угар чугаһаатаҕа, кэнники буоспа кэнниттэн сылтан ордук курдугунан төрөөбүт үһү. Ону өйдөөхтөр санаалаахтар ааҕан таһаардахтарын арааһа 70-угар чугаһаабыт. Бу аан дойдуттан салпыт баара биллибэт кини да тыыннаах сылдьыан, Ньургууналаах Чуурай тустарыгар бултуон-алтыан, дьол тардыһыан баҕарар. Аата ким диэн үһү кыыс хотун хараҕа тоҕо эрэ үөрбүккэ-көппүккэ дылы, оттон кырдьаҕас Бокой сирэйин сурааһыннара эбиллэн дириҥээн бардылар. Ээ, умнан кээстим, ким эрэ дии түстэ Бокой оҕонньор. Оттон киһи баайын малын манна эргитэ сылдьар дуу ханнык, чэ ону соччо билбэтим ээ. Көрдөххө соччо баайа-талыма суох киһи быһыылаахха дылы, атыыһыт буолбатах дуу, табаҕын буруотун өрө үрэн кэбистэ, оччо аахайбат курдук мылайан олорор көхсүн этиппэхтээтэ. Соһуччу кэлбит ол саҥа, саҥа киһи киниэхэ бу кыараҕас балаҕаҥҥа киирэн кэлиэҕэ, кыыс сүрэҕэ битигирэс. Кини кимий, ким кэллэ? Хайаан да Василий киниттэн атын маннык ыраах сиргэ ким кэлиэй кини. Онтон тохтуу түһэн ол диэки көрбөхтөөн баран киһи сытыыта, киһи өйдөөҕө Бүөккэ уол буолуон эмиэ сөп. Кини да кэлбит буоллун дьол. Аҕакка ол киһи туох диэтэ? Суох. Доҕорум миигин ирдээн бачча ыраах кэлбитэ буолаарай, хайдах-хайдаҕай, кини миигин билэр, эттэ диигин дуу, манна кэлэр. Атыыһыта суох, чэ ол кини. Тоҕо атын дьоҥҥо тохтоото, бэйи-бэйи оттон ыйытан биллэҕэ дуу. Оҕонньор саҕынньаҕын сиэҕиттэн харбаата. Миигин ыйытар миигин билэр дуо? Кэлэр ээ. Кини эдэр олус үчүгэй уонна хара бытыктаах саһархайдыҥы харахтаах аҕаккаа Василий оннук. Ол атыыһыт хайдаҕый? Оҕонньор эргитэ тарда оҕуста. Аҕаккаа, дьол-соргу туһаайбыта буолаарай? Мин доҕорум кэлбитэ буолуо. Кини атыыһыта суох көннөрү ол курдук этиэн сөп. Туох диэн уонна Буокай оҕонньор ымас гынна, Ньургууну үөрбүтүн-көппүтүн көрбөтөҕө өр буолла, дьэгдьийэн мичээрдии турда. Кини кыыска улахан буруйдаах сылдьара, ол ыарыттан букатын өлүк курдук буолбут этэ. Оҕолору бултаабыт кырынаастарын кытта хоохунча дьонугар ууран биэрэн, кистээбэккэ туттаран ылан баран, ол туһунан этиэн дьулайар. Бытыктаах дуо? Кыра, хара, Кыыс оҕонньору утары көрөр саҕынньаҕын имэрийбэхтиир олус ыгылыйбыт үөрбүт. Аҕаккаа, тугу да саҥарба, бара оҕус, эт киниэхэ кыыс хотуну мин абыраатым мин, инньэ диэ эрэ. Арааһа кини кэлбит, оо, хайдахтаах дьолуй, оннук дуу, хайдах чэ, ону мин, чэ, бара оҕус, кыыс Буокай оҕонньору симэн көмөн тиэтэтэн эргилиннэри тутта уонна аан диэки дэллэритэн истэ. Кыната эрэ суох буолан көппөккө эргичийэ сырытта. Хаҥас түөһэ сүр күүскэ ыалан, ыалдьан оронугар баран сытта. Ыы, һэгэртэйим оҕото, бу тоҥтон кыратык сии түс эрэ, отоһут эмээхсинэ ас тутан киирэн кэллэ, тыаһа суох хаамар. Хайа утуйа охсон хаалбыккын дуу? Махтал Мироновна барыгытыгар Ньургууна эмискэ олоро түстэ, балаҕаны тула көрдө, бу хараҥа дьиэҕэ Василий киирэн кэлиэҕэ. Мироновна, үйэм тухары умнуом суоҕа, таптыыр киһибэр этиэм, кини эйиэхэ эмиэ махтана сылдьыаҕа биир кэм. Ыл эрэ, мин таҥаспын, көмүспүн, симэхпин ханна уурбуккунуй, бул эрэ, кытаатан түргэнник мин маннык сытыам дуо? Дьон киириэхтэрэ, субу бүгүҥҥү күнү күүппүтүм. Икки сылга чугаһаата. Мироновна, кыыс туран икки илиитин быластаабытынан эргичийэн барда. Чээн, сэгэттэй, бу үөрбүтүн, эмээхсин кыыһы тутан ылла, сымнаҕас түөһүгэр кууста, уоскуй сэрэн, билигин да ситэ чэбдигирэ иликкин мин лиэкэрим ити холуочуйдаҕына тугу да билбэт, турарын уонна тахсарын сатаммат, таһырдьа тымныы. Суох-суох, мин сүрэҕим уоскуйуо суоҕа, мин дьолум, мин үөрүүм-көтүүм буолуо. Чэ даа, Мироновна, мин таҥаһым ханнаный доҕорбун маннык көрсүһүөм дуо? Кыыс хотун аатырбыта эбээт, атын улуустан кинээс уола аат ааттаан кэлбитэ уонна хата сириллэн сынтайан бара баран турар. Этэрэ Мироновна, тоҕо миэхэ ымсыырбыттарый? Туохтан ити барыта мээнэ эһэ мин курдук кыыс суох дуо? Онтукалара атын буолбута бэрт чугастан үтүө киһини булбута. Мин он Оннук ырааспын дуо, тоҕо олус суудайбыттарай, тохтуохтара ээ, мин кими да таптаабаппын, ончу хаһан да таптыам суоҕа. Хаһан да көрбөтөх киһибэр барыа суохпун, баай буоллун, ол миэхэ туох буолуой? Баайдарга иитиллибитим мин Мироновна онто онтон туох туһа баарый? Хобус соҕотох туга да суох үүрүллэн хаалбыт кэннэ чэ даа кытаат бул, бэйэҥ көрүөҥ арай мин биир эрэ киһини сөбүлүүрбүн истэҕин дуо улахан дьааҕы хасыһа турар эмээхсиҥҥэ тиийэн кэллэ. Буокай кыыһын ылаары ымсыырбыттара уонна араастаан аат-суол биэрэн бардылар тохтуохтара кини буолуо. Василий кэлиэ оччоҕо бу орто дойдуга саамай улахан дьоллоох мин буолуом. Кыыс саҥата суох баран хаалла. Ороҥҥо тиийэн икки чабырҕайын хам туттан иэҕэҥнии турда. Эс, киниттэн атын ким кэлиэй, ким миигин билиэй, ылан барда. Чуурай эрэйдээх, диэт кыыс өрө тыынна. Ол ким ханнык оҕону эттиҥ ити? Эмээхсин Ньургууна симэҕин туппахтаан туран ыйыт. Ээ, оо, дьэ бу баар, саха уустара барахсаттар уһааран оҥорбуттара ырааһыын, ханнык оҕону эттиҥ? Сурдьум Буокай уолчаана баар, олус үчүгэй өйдөөх оҕо. Мин баҕар үйэм тухары Чэ, наата саҥардаххын, оҕону ахта сылдьар куһаҕан ээ, оччоҕо оҕо билэр куоһары тартаран олус иэдэйэр баҕайыта. Мин Чуурайга кыһыл ырбаахы сукуна ыстаан таҥаһын ылыах буолтум, ол суох, кырсабыт барыта барбыт, туох да суох. Эмээхсин тэмтэрийэн ылла, итиэннэ олох мас ылан олорунан кэбистэ. Ээ, ол мин лиэкэрим диэн баайым барытын бэйэтин бэлэһигэр симэр киһи, миэхэ көмүстээх да таҥас баара буоллар биэриэм этэ. Ол суох барыта күлүүскэ хатаммыт. Акаарыбар эмтииргэ үөрэттэрбитим. Бу аан дойду үтүөтүн барытын ылыах, тииһиниэх, кыайыах курдук сананарым ол сыыһа эбит. Дьахтар дьахтар курдук чэй оргутан, ас астаан сылдьыбытым буоллар. Арыы сынньалаҥ олохтоох буолуом этэ. Ону баара мин эрэ, мин эрэ наар инники харбаан испитим. Билигин биэкэр кими да эмтээбэт, миигин эрэ үтэйэр. Оттон Махтал быһыыба барыта киниэхэ баай үп эмиэ. Быыкаатык харахпын симэн истэхпинэ хуу, сарсыарда буолла, ол үлэҥ бу эмиҥ диэн уһугуннарар. Мин эрэйдээх барыта оннук. Һаайа, оттон биһигинньиктэр киһи буолан сылдьаахтаабыппыт да диэн. Ол туох улахан туһалаах буолуой, оҕобун эрэ саныыбын. Ити мин лиэкэрим олус дохсун буолан иһэр утары этиэҥ тыыҥҥар туруоҕа. Мироновна, эн тоҕо санньыйдыҥ? Барыта үчүгэй эбээт, миигин киһи гынныҥ, ону ама ким умнуой, улахан-улахан баһыыба. Кыыс хотун сандаарыччы көрөр, кини ис сүрэҕиттэн дууһатыттан махтанар, эмээхсин ньалҕарыйбыт харах уулаах иэдэһин тонолуппакка одуулаһар. Мин хаһан да умнуом суоҕа. Доҕорум кэллэ, мин эйиэхэ кини эйиэхэ махтаныаҕа. Доҕорум диигин дуу, ол иһин да эйигин ким мээнэ ыытан кээһиэй, сүтэриэй, хайаан да булуох тустаахтар, киһи барахсан сиппэтэҕэ диэн суох. Буокай оҕонньор орох курдук суолунан балаҕантан тахсан барда. Сотору буолаат суол бүтэн, бэйэтин үрдүгүн саҕа хаары өрө үөмэн, быарынан сыылан таҕыста, онтон туран тоҥот үрдүнэн оргууй хааман бакыҥнаан истэ, «Хи-хи» диэн күлэн ылар. Санаата көммүтэ, үөрбүтэ олус. Ньургууна дьоллоох буолла да киниэхэ ол сөп уонна тус бэйэтин туһунан хаһан да таҥараҕа, аан дойду иччитигэр да үҥсэргии сылдьыа да эрэ суоҕа. Кини баҕата олоҕун соруга барыта оҕолорун ити икки киһи туһугар. Ньургууна мичилийэ күллэ, оттон оҕонньор ону санаан көрө-көрө күлэ иһэр. Үчүгэйэ бэрт, үөрбүт-көппүт үтүө дьүһүн баар бу аан дойдуга саамай кэрэ күндү. Муус буолан хаалбыт чиҥ хаар үрдүн бигээн көрө-көрө атаҕын бытааннык сыҕарытар баран иһэр. Чөмчөйөн көстөр хаара хаастанан хаалбыт таас хайа чочоҕор төбөтүн көрбүтүнэн ол диэки туһаайан хаамар. Иннигэр улахан балаакка култайан олороро көһүннэ. Ол балаакка оһоҕо уотунан буруонан тыыммахтыы турар. Бэйи ити тугуй? Ылы ылыпта сылайбыт санааҕа баттатан сылдьар киһи холуочуйан хаалбыта букатын сатаан санаабат. Ньургууна тугу барытын кинитээҕэр ордук билэр, ол иһин оҕонньор бүк эрэнэр. Доҕоро кэлбит буоллаҕына онтон ордук үөрүү хантан кэлиэй. Эгди буолбут кырдьаҕас тоҥот устун хааман доодойон иһэр. Балаакка таһыгар кэлэн баран эмиэ саарбахтаата. Ол туохтанын кини бэйэтэ да билбэт. Турбахтаан баран бэргэһэлээх үтүлүгүн холбуу кыбынна уонна сулбу көтөн балааккаҕа киирэ оҕуста. Чугуҥнуу турда үс эр киһи баар уонна оҕолор, дьахталлар, дьиэлээх дьахтар төттөрү-таары кэлэр-барар, ордук улахан дорҕоонноох куоластаах хара бэкир киһини Буокай одуулаһар. Буокай ыл быс, илиитин алдьат, Чэ, хаһан да хаарты салгыппатах саҥа илии, отоһут Уһуунускай илиититтэн сиэттэ уонна хаатты оонньуу олорор хаптаһыннарыгар илтэ. Оҕонньор бакыр-такыр тарбахтаҕар тарбаҕар саҥа хаатты киирдэ. Эчи үчүгэйин, тыаһа сырылас, сыыбырҕас быһыылаах, ким дьоллооҕо буолан туппута баар буолуой, хаартыга уурар ордуга суох киһи. Мин кэбис, оҕонньор хааттын төттөрү ууран эрдэҕинэ уһунуска сулбутан ылан эмиэ туттарда. Кэлтэччи бардым диибин, оо хааттыа 52 тыыннаах күлэр эмигэт мичик гыныҥ эрэ, чэ ыл буокаай, быс, мин эн кыыскын эмтээтим, чэ чупчурҕаннаах туус куоһуру тутан кулу. Чахчы оокком буока этэ-сиинэ дьар гына түстэ да саҥа хааттын көрүөх бэтэрээ өттүгэр быһа тутта. Дьон эмиэ оонньоон ньам баран хааттыларын кыҥаһан чыпчырынан сорохто силлээмэхтээн ыллар, саҥа кэлбит киһи хааттытын ыһан күдээриттэ уонна ойон турда. Оттон отоһут оҕонньор биирдэ барбыппыт, биирдэ диэн үөгү бөҕөнү түһэрдэ. Онуоха Буокай оҕонньор ымас гыммахтаата ити аата кини отоһукка кыыһын эмтээбитин туһугар туһалаатаҕа. Ыраахтан тэбиллэн сылдьар киһини Соролоору гынныҥ дуо? Кэбис-кэбис, хата эмэ тамаххын сиигит, атыыһыт арыгы кутта. Буокайга кут. Саамай сөп. Акыымайдаары түстэ уонна оҕонньорго арыгы кута охсон уунна. Кинилэр үһүөн кэккэлэһэ олорон аһаан бардылар. Кырдьаҕас булчукка чугаһынан ким да тэҥэ суох буолла быһыылаах үөрдэ-көттө букатын ээр-мээр буола итирэн барда. Кини итинник үтүө дьону кытта кэккэлэһэ олорор олороро ахсааннаах буолааччы эбээт. Доҕоро эн аатын кимий диэн Буокай Дьэ ыйытта, кини истибитэ буолуо умнан кээспит. Акыым, Акыым диэн Оһуунускай айдааран барда. Акыым баччааҥҥа дылы ойоҕо оҕото суох онон эн олохтуугун оннук кэпсэтиллэн турар. Ити кыыһы мин киһи оҥордум. Өлбүтэ буоллар бу маннык үтүө киһини эн хараххынан көрүөҥ этэ дуо? Суох, суох, дьолгор бу үҥкүрүйэн кэллэ. Акыым дьэ эн кыыстан хайа эмэ өттүттэн эҥкилэ буоллаххына миигин сымыйаччы диэр. Суох, тугу да булуоҥ суоҕа, ананан айыллыбыт барахсан. Оо, дьэ көстөр да дьүһүнэ бу эйиэхэ сөбө суох үһү дуо? Кини дойду сиригэр барар, ону эрэ баҕарар. Манна оннооҕор кинээс уолун сирдэ. Сирдэ дээ, Акыым өттүгэстүү түһэн сытан ыйытта. Чэ ол кинилэр диэн Буукай оҕонньор холбоһо түстэ. Сиртэн халлааҥҥа диэри өстүйбүт, олус сөбүлээбэт дьонугар кыыһын аныан кэриэтэ күнтэн сүппүт ордук. Арыгы иһэн баран биир сири одуулаһан олордо, онтон бэйэ эрэ ити хайдаҕай диэтэ. Мин кыыһым дьэ туга эрэ этиэх курдук буолан баран саҥарбата. Кими да баһылаабатах киһи баара биир кыыстааҕа ол кыыһын албын түөкэй дьоҥҥо алҕаһаан ээх диэн кэбиһэн мэлиппитэ. Кини кэмсилгэнэ олус дириҥ, хаһан да умнуо суоҕа, хаһан даҕаны ол ыар аһыытын сүрэҕиттэн араарбатаҕа. Арай ити кыыс хотун кэлбититтэн кинилэри кытта бииргэ айаннаһа көһө сылдьар букатын бэйэтин оҕотун курдук буолбутуттан ыла арыый сүрэҕэ сымнаабыта, сороҕор сүтүгүн булбут курдук сананар этэ. Түөһэйимэ, иэх-мээх буолума, дьол төкүнүйэн кэлбитин мүччүт харбаары гынаҕын дуо, ханна баарый туохтааххыный туоххар тэбинэҕин, сааҥ тухары көһө сылдьаҕын, биир тордох ураһалааххын уонна иннигэр-кэннигэр тугуҥ баарый ыл эт, бу бэйэлээх киһи төһө да саастааҕын иһин эн кыыскын ииппэт буолсу дуо, Ити буоллаҕына биһиги эйигиттэн төрүт да ыйыта барыахпыт суоҕа. Онно эн тугуҥ баарай? Эйигиттэн төрөөбөтөх кыыс бары көрөллөр, билэллэр. Итиэннэ тугуҥ эмиэ отоһут Оһуунуска бэйэтиттэн бэйэтэ кыйыттан барарга дылы гынна. Ол да буолтун иһин Буогай этэр санаалааҕын кыайан эппэт, тугу да өйдөөбөт курдук төбөтүн иһэ үллэҥнээн сүрэҕэ эппиэн ылар. Киһи эриэнэ иһигэр дииллэрин бэркэ билэр, ол эрээри Ньургууну бэйэтэ ыҥыттарар, сөбүлүүр киһитэ, ахтыбыт дьулуспут доҕоро буоллаҕына тугу этиэй, «Һээ, дьэ мин кэлэн кини киһини тэрийэр, ыал оҥорор кыаҕа да суох эбээт, кыыс ытаабат соҥообот буоллун сөбүлээтин эрэ, ол наат, онтон атыҥҥа оҕонньор дьулуспат. Чэ барыахха, кыыскын бу киһиэхэ сыыттаа». Эс, бэйи мин тугу да оҕонньор туран иһэн төттөрү олорон кэбистэ. Үбэ-аһа кыаҕа суох киһи тэбиллэн ыраатан хаалбыта күн аайы ордон Ордук мөлтөөн иһэргэ дылы, хамсыах, туруох да күүс эстибит. Кыыс хотун киэргэммит бастыҥатын кэппит, солкор бааҕытын суугунаан торойдо, хойуу туманы кытта киирбит дьону көрдө, соһуйан кэннинэн хаамта. Атын дьон эбиттэр. Кур оҕуһу туруору туппут курдук улахан, оннук толоос бөдөҥ киһи отоһу Уһуунускай дьиэтин ортотугар баар буола түстэ, хантан эрэ кэлбит урут көрбөтөх үрүҥ саал былааты тобугар тиийэ намылыппыт мааны таҥастаах сааһырбыт киһини олордор сирин булбатах курдук талахаччыйа сырытта. Ньургууна сытта. Лиэкэр мэлдьи да итирик буолааччы, хата бу киэһэ балай да өйдөөх-төйдөөх курдук. Кыыс кинилэр киирбиттэригэр күүтэр киһим буолуо диэн ойон туран утары сүүрэ сыспыта. Онтон билигин кинилэр тахса охсуохтарын Василий манна киирэригэр суох буолуохтарын баҕарар, ону этэрэ сыыһа, кини дьиэтэ буолбатах. Аҕыйах тылы бырахсан кэпсэппэхтээтилэр Акыым Атласов Алдан өрүс биэригэр олохтоох киһи эбит. Манна эргини кэлэн баран быстаран кыстаан хаалбыт. Бэйэтэ улахан эргиэнэ суох, куорат атыыһыттан малларын тиксэрэр, түүлээххэ эргитэр киһи. Төрөөбүт сиригэр төннөн билигин ырааҕынан да буоллар эргийэн барар буолбут. Кыыс хотун ону кэрэтик иһиттэ. Итиччэҕэ кыһын да киһи син сылдьар буоллаҕа. Кыыс хотун эн ааккар киһи кэллэ, отоһут оҕонньор үөрдэ-көттө. Мин эйигин иккиһин киһи оҥордум, онон хайаан да кытаат кытаата сатаа тур, кэпсэт, дойду сиригэр бу киһи барар, эйигин санныгар да олордон дьиэҕэ саарама, бухатыыр, кини ааттаах-суоллаах Акыым Аталааһап диэн кини баай буолбатах баайа да, дьадаҥыта да суох. Эн баайдары сөбүлээбэккин буолбат дуо? Бэйи төбөм, лиэкэр илиитин сууралаамахтаата, ычча эмээхсин баҕайы Эмээхсин баҕайы ханна түстэҕэй, оһоҕун оттубатах буолбаат, тимир оһох аанын төлө тарта, эмискэ чох уһулу ыстанан тахсан хаҥас илиитин көхсүгэр тас гына түспүтүгэр «Абытыый!» диэн хаһыытаан баран кып-кыһыл төлөнү өрө салаамахтаан турар оһоҕун төттөрү сапта. Бу симмитин көр олох балай курдук. Дойду сирэ хайдаҕый, үчүгэй дуо? Һаа, талбыт курдук. Манна атын ким баарый дойдуттан кэлбит? Ким баарый суос суох-суох Ньургууна ити эн ким этэҕин? Арба даҕаны икки киһи муора арыытыгар ааспыттар этэ, кинилэри истибитиҥ дуо? Лиэкэр айдаара түстэ. Ээ, ол ханнык эрэ хаамаайы баҕайылар дуу, ханнык дуу? Хаамаайы, Ньургуна тоҕо эрэ үтүгүннэ уонна өрө тыынан кэбистэ. Кырдьык эбит, ол Василий кэлбит буолуохтаах. Кини манна түүлээҕи хомуйа, дьону сүлэн ыла кэлбэтэх киһи тугу илдьэ сылдьарын көрүөхтэрэй. Лиэкэр остуолун көтөҕөн сыҕарытта уонна оргуйа турар чаанньыгы өрө тарта. Акыым, ити иһиттиҥ дуо? Мин эйиэхэ эппитим. Ньургуна дойду сиригэр барыан баҕарар, кини ахтар ахтара сөп, сөп. Дойдулаах сирдээх киһи, ону эн бил, дьэ хайдах туох нохулуопкалаах илдьэҕин эн. Дойду иһирэ бэрт, биһиэхэ Алтан сиригэр баай бөҕөнү байан эрэллэр, атыыһыттар күннүүллэр ахсаан тахсар сирэ. Мин онно олорботоҕум хас да сыл буолла, биир кэм бара кэлэ турабын. Хайдах хааха хааллыбыт курдук биир сиргэ сытыаҥый, сөп-сөп. Дойду сирэ ама сириилээх буолуо дуо, кыыс бараары гынара бэрт, акыым хараҕа мэник оҕолуу элэгэлдьийэн ылла. Мин дьиэлээн иһэбин, син биир мин бука тиийиэм, ыраах буоллун, онно миигин ким да ахтыбат, суохтаабат, арай барыбыт бүтүн нэһилиэк дьонун саҥаһа буолбут Бочуона саҥас диэн дьахтар дьиэбин көрөр, кини күүтэрэ буолуо уонна суох. Кэнники киһитэ киһи суора, кини барытын хааһы курдук букуйталаан да кэбистэҕинэ тугу гыныаххыный, бэлэһэ диибин, кырдьык да өйдөөх, ол өйүн бэйэтэ киһи буоларыгар ол үчүгэй дьахтары бочуона саҥаһы сынньатарга анаабыт дууһа кини атын киһи, хаһан эрэ кэлиэхтээх араас көҥүл босхо олох дии-дии судаарыскайдарынан иирбит дууһа, ону хайыаҥый, оннуктар бааллар ээ бүгүн бэйэтэ ыстаана суох уонна хаһыын эмэ кэлэр ол көҥүл босхо олох туһунан айдаарааччы, ол дьиҥэр сүрэҕэ суох көлдьүн киһи кэмэлдьитэ. Били мин уолбар дылы киһи эбит, кырдьык олох уларыйа дуо, мин уолум тылбар киирбэт, ойох талбат, хата эмиэ тугу-тугу эрэ этэр халлаан киһитэ. Ким билэр, оннук кэллэҕинэ кэлэ сылдьыа эбээт, мин кыһаллыбат киһибин, суос-соҕотохпун диэн баран киирбит киһи күллэ. Ол ыраахтааҕы эминньэхтээн ииппэтэх киһитэбин, бэйэм бэйэбин көрүнэр инибин. Эс буолтун иһин. Ити икки киһи ыраатан бүтүн аан дойду олоҕун норуот туһунан ахтыһан иһэн, аһаан-сиэн, баайдарын туһунан кэпсэтэн үөрэн-көтөн бардылар. Аймахтарыгар билэр тула дьонноругар ким да кыһалҕата суоҕун барыта талбыт курдук көммүттэринии тойуктаахтар. Хотугу булчуттар сыананы билбэттэрэ, түүлээхтэрин ыраах баран эргиппэттэрэ, быстан ойдон буор босхо биэрэллэрин үөрүүлээх үһү. Атыыһыт дьонтон албыннаан түөкэйдээн ылбытынан киэн туттар быһыылаах тыла оннук. Ол иһин кыыс хотун кинилэр саҥаларын истэ барбата, сылайан, ыарыыта бэргээн барда. Сылдьыы бэт, ахсаан тахсаар, Акыым атыыһыт өрүкүнэйэ ойон турда чааскылаах арыгыны туппутунан кыыс хотуҥҥа тиийэ оҕуста. Кыыс илиитин таһынан арыгыны садьыйбыта дьалкыйан тохто сыспытын көрөн туран отоһут кыбдьыгырыы түстэ. Дьолгун тоҕомой саатар үрдүн ыл. Ии, ити оҕо арыгыны испэт, сыҥалаамаҥ, бэйэтэ да бүгүн Мироновна эмээхсин күөттэнэн киирэ оҕуста. Бачча тайахха тэптэрэн эрдэҕинэ кэбис сатаммат. Ых, бу, лиэкэр бөөҕүн үтүсэ саҥарба, маны көр, ону-маны чаабыйдаан эрдэҕин. Эмээхсин чинэрис гынна халыһыйан тиийэн оргуйа турар чаанньыгы кылдьыытыгар кыһыл илиитинэн түстэ, өрө тардан таһааран баран илиитин өттүгэр соттумахтаата, үрбэхтээтэ, хараҕын кырыытынан саҥа кэлбит киһини одуулаһар. Ээ, ити оҕо бу киһиэхэ хайдах эрэ эмээхсин чаанньыгын туппутунан остуолга кэллэ. Этэ-сиинэ төлөн курдук ээ. Эһиги антах дьиэҕэ да тахсан аһыа эбиккит. Эмээхсин оҕонньорун утары эппитин кыыс хотун итэрэйиттэ. Ити дьону абырыыр киһи отоһут өй-мэйии киниэхэ эрэ анаммытын курдук. курдук куолуһуп буолааччы да, баар-суох киһитин дьахтарын Мироновна барахсаны итинник мөҥөр этэр. Хоту сир дьоно харыстыыр көлөлөрүн ыттарын да ити курдук үүрбэттэр. Ньургууна олус абарда. Мироновна туох буруйдааҕый, кини олус үчүгэй диэн эттэ. Кини иккис чабырҕайа олус ыарыылаахтык хам ылыталаан эрэр бэргээтэ быһыылаах. Ол иһин уонна киһини күүтэн сатаан баран киҥэ-наара куһаҕан буолан барда. Оронугар олоро түстэ үлэлии сылдьар биир кэм солото суох мөхсөр дьон туһугар муҥнанар киһини кыыс олус үчүгэйдик саныыр. Ити бэйэтэ ыарыһах дьахтар туһунан өссө тугу эмэ этиэх мөккүһүөх санаалаах олордоҕуна ыалдьыт «Кыыс сөпкө эттэ доҕор» диэн баран күлэн алларастаата. Ити эрээри дьахталлар биллэр дьон сүрэхтэрэ чараас ээ. Саҥа кэлбит киһи истэн олорон ымас гынна, сөпкө эттэ дии түстэ. Ити эрээри дьахталлар тустарынан эн кырдьык бэрт сөпкө эттиҥ ээ, итинтэн атын буолбат. Отоһут оҕонньор саҥарбакка буугуначчы тыыммахтыы олордо, онтон ойон туран остуол иһитин сыҕарыталаан баран «Доҕоор, оҕонньор, олус дьадаҥы Оҕонньор олус дьадаҥы, оттон кыыһын киһи сирииһи дуо? Ньургууну дьоллоох буолуон баҕарабыт ити эмээхсин муҥ бөҕөнү көрдө, дьүһүнэ куһаҕанын көрүмэ, элбэҕи абыраабыт киһи сылдьаахтыыр. Онон Ньургуна хаһан да аҕатын олоҕун курдук олоххо олорботугар баҕарабыт. Ону санаа, эн өйдөөх үтүө киһигин, дьоһуннанан олорон оргууй эттэ. Кини урут дьоҥҥо үтүөнү оҥорбута үгүс этэ. Бу тымныы кыраайга ас-таҥас суох олус кэмчи. Үйэттэн үйэҕэ оннук. Ол иһин дьон ыалдьара, тымныыга муҥу көрөрө элбэх. Онно барытыгар отоһута барала баар. Кинини үгүс киһи аҕатын курдук саныыр, таптыыр. Аны аны ити муна-тэнэ сылдьар кыыһы аһынан олохтуурга тэриммит. Ол сыыһатын сатамматын кыайан толкуйдаан көрбөтөх буоллаҕа. 14. Кыыс хотун таһыгар икки киһи утуктаан күүгэлдьиһэ олорор. Буокай оҕонньор уонна отоһут эмээхсинэ Мироновна бу киэһэ төрүт да тахса сылдьыбата. Биир кэм үлэлээн, араас эми мэһийэн, оргутан баран ити тохтуу түстэ. Бу да түүн атын киһи кэлиэҕэ араас баар. Сорохтор дьиэлэрин ааныгар тахсан иһэн илиилэрин, атахтарын булгу түспүт буолаллар. Дэҥ оһол ханна барыаҕай? Онно бэлэм суох буоллаҕына ити оҕонньор кыыһыран дэлби барыаххайылаах буолар. Ол иһин дьахтара араас эми, тэрили букатын да наада буолбаты эрдэттэн бэлэмнииригэр наһаа сылайар. Биирдэ эмэ иллэҥ буола сынньана түспэт. Ыалдьар киһини аҕаллахтарына уһуунускай оҕонньор бастаан мөҕөр, тула көтөр, көрөр-истэр уонна сонно күүдэкэччийэн тахсан баран хаалар. Ханнык эминэн эмтиири тугу оҥорору сыыйа-сыппайа эмээхсин оҥорон үлэлээн барар, кини эмтиир. Ону барытын мин лиэкэрим маннык эмтээ диэбитэ диэн этэн иһээччи. Дьиҥин кини бэйэтэ билэр диир, оччоҕо дьон эрэнэр. Ханнык да ыарыыга тыл күүһэ улахан. Эмээхсин халыҥ хаттаһаттын иһиттэн эйэҕэстик көрүтэлиир мичээрдээн ылар. Арааһа, отоһут оҕонньор ханна эрэ баран хаалбыт дьиэтигэр суох быһыылаах, ол иһин өр олордо. Сынньаннын, дьон бары үлэттэн сынньанар буолан абыраналлар, оттон киниэхэ оннук дьол кэмчи киһитэ. Түүннэри-күннэри тохтоон көрбөккө тэйбэҥнии сырыттаҕа ити. Олох маска өр олордо уонна оргууй аҕай былыр истибит сэһэнин туһунан кэпсиир. Бэрт былыр Дьокуускай саамай улахан баайын уола Бүлүү умнаһыгар ыраах түбэҕэ, үрэх баһыгар эргинэ сылдьыбыт, иҥсэ бөҕө ханна иппэтэҕэй, киһи эрэ буоллар быстарбыт, биир киэһэ илин-арҕаа барарын билбэт буола умунан хаалбыт, ол иһин тэҥнэһиэ дуо түбэһиэх дьадаҥы ыалга көтөн түһэн хоммут. Ас-үөл хантан кэлиэй, лэппиэскэ сыыһа сиэн баран утуйбут, арай туран түүн үөһүн саҕана дьиэлээх киһи уотун оттон сандаардан кэбиспит, саламааттаан сырылатан барбыт эт буһарбыт. Дьэ ону көрөн баран олус кыыһырбыт, көҥөстөр диэн. Онтон турбакка утуйан хаалбыт. Арай харытын үрдүгэр биир быыкайкаан ымыы чыычаах кэлэн түһээт, түөрэҥнии-түөрэҥнии ыллаан барбыт. Ырыатын хоһооно буолар эбит. Бу ыалга субу көстүбүт кыраһыабай кыыс эн хотун ойоҕуҥ, баайыҥ барыта Дьэ туран атыыһыт уола уолҕамдьы муҥнаах кыыһыран уһуктан кэлэн баран харытын туора соттон сотон чыычааҕы охсоору гыммыта хайы суох буолан хаалбыт. Дьиэлээх киһи сарсыарда халлаан сырдыы илигинэ ас бөҕөнү тардан хоноһотун маанылыыр уонна «Биһиэхэ бөөлүүн айыыһыт кэллэ кыыс оҕо» диэн кэпсээбит. Онуоха хоноһо түүлүн санаан дьиктиргиир. Кини бэйэлээх Дьокуускай аатырар атыыһытын уола бу ыыспаттан кэлэн ойох ылан барыас дуо? Манна аны атаҕа да үктэммэтин. Дьэ ол олорон сүбэ булунар, аҕыйах ассыын таҥаһы быһа тардан баран мин эйиэхэ манньалыыбын, кыыскытын миэхэ ииттэрэ аҕалыҥ, мин солкоҕо суулуом, кыыс оҥостуом баай буолуо. Дьадаҥы эрэйдээхтэр оҕолорун дьолугар үөрүү-көтүү бөҕө буолан эргэнэккэ ыга суулаан баран атыыһыт уолугар кыыстарын биэрэллэр. Атыыһыт уолатын хатыан иннинэ эрдэ туран айан суолун булаары ыйдаран баран көтүтэн испит арай эмискэ оҕо сарылыы түспүтүгэр өйдөөн сулбу тардан ылбыт да хаарга илитэн кэбиһэн баран бара турбут. Ааттаах аттар сыарҕалара хаарга сыстыбакка дылы үһү. Оо, күтүрү дии түстэ Буокай оҕонньор. Оттон Ньургуна саха кэпсээннэрин остуоруйаларын кимтэн да ордук билэр онон өрө тыынна эрэ кини кэннэ хайдах буоларын күүтэр. Дэтиэннэ диэн кыыс сэргэхсийэн хараҕа тырымныы түһээт ыйытта. Кыыс хайдах буолтуй? Эмээхсин күлэн мычаарыйан кэбистэ уонна ити баар кыыс хотун мэлдьи ырааҕы өйдүүр, билэр, оттон Буокай эрэйдээх кыыһа өллөҕө диэтэ. Биир тылтан киһи өйдөөҕө биллэр: үчүгэй буолар, кыыс өлбөт. Айылааҕын. Кыыс оҕону биир мас тиэйээччи булар, арай Дьүлэй оҕонньор мас тиэйээри хаачырҕаан истэҕинэ оҕо саҥата ытаа да ытаа буолбут. Ону аахайбатах кулгааҕа араастаан куугунуура буоллаҕа дии. Онтон көрбүтэ хаар үрдүгэ хара сытар уонна ытыыр үһү. Оҕонньор аһыан аһаабыт киһи тугу куттаныай, баран тутан көрбүтэ сып-сылаас оҕо үһү, ытыыр, төбөтө төйүөр диэри сарылыыр. Оҕонньор маһын тиэйбэккэ оҕону хоонньуор уктан эмээхсинигэр кэлбит оҕо оҥостубуттар харахтаах көрбөтөх кырасыабай кыыһа улаатан ситэр-хотор чугас эргиннээҕи уолаттары сирэн испит. Дьэ онтон арай биирдэ ааттаах атыыһыт саас ортолоох киһи томтойон киирэн кэлэр да көрөөт иирэн барар, хайаан да ойох ыларга сананар кэпсии кэпсэтии буолар. Кыыс сөбүлүүр, сөбүлүүрэ да биир дьиибэлээх эбит. Эн миигин онно Дьокуускайга илдьэн баран саатар сыл аҥара көҥүл сырытыннар, онно-манна дьаарбайарбын сөбүлэһэр буоллаххына диэбит. Ол диэн кыра бээт, кыыһы ылар буолар арыгы ас кэмигэр кыыска үрүҥ солко былааты саба уура туран ыйытар бу тугуй, тугуҥ чэрэй? Миигин Дьокуускай атыыһытын уола иитэ ылабын диэн баран бырахпыт үһү. Онтон бу тыыннаах ордон турабын. Мин ситэри кэрэ буолуохпун ол киһи сиэбит. Харым тоҥон ууллан тохтубут ол чэрэ уонна бу икки тарбаҕа суохпун. Мин ол Дьокуускай атыыһыттан иэстэһээри илиитин дуу, атаҕын дуу эчэтээри ким эмэ кэлэрин күүппүтүм диэн хоруйдаабыт дуо, кыыс. Онно туран били баҕайы саҥатыттан матан хаалбыт, онтон ыла тыла суох киһи буолбут. Кыыс туран этэр, бу акаарыгытын киэр гыныҥ, аны илиитэ эчэйиэҕэ диэн баран аттынааҕы уолларын кытта сиэттиһэн тахсан баран хаалбыт диэн эмээхсин кэпсии олордо. Туох барыта сэттээх, иэстэбиллээх, төлөннөҕө ол. Ньургууна саҥарбат, ити кэпсээни истэн мичик гынна. Буокай оҕонньор эмиэ сэргээн хараҕа сырдаан кэллэ. Кини муна-тэнэ сылдьар киһи хайа диэки хайыһара сөбүн билбэт буолан турар. Урут соҕотоҕун сырыттаҕына аан дойду киэҥин сөҕөрө, хайалара туундара ханна тиийэн бүтэн хаалалларын билбэт этэ. Онно кини соҕотох итии сүрэх буолан тоҥ туундараҕа хоно сүтэ сылдьара. Оттон билигин атын буорту атын буорту буолбуттар иҥсэлэрэ мэҥэлэйдэрэ кинини кэлэттилэр. Баай дьон курдук буолуон баҕарара ол сыыһа эбит. Киһиэхэ суобастан ордук баай суох, үчүгэй суобастаах буолуоҥ да дууһаҥ сынньалаҥ. Оҕонньор түүрүллэн ороҥҥо баран сытынан кэбистэ. Утуйдун, сынньана түстүн. Ити атыыһыт тукаа Макаары баҕайы дуу хайы эрэ ээ, эмээхсин кыыс кулгааҕа сибис гынна. Мин билэбин. Оннук-оннук аньыы даҕаны эйиэхэ сөптөөх буолсу дуо? Ити мин лиэкэрим этэбин дии аргылыыр буолан букатын иирэн хаалла. Кини ити киһини тоҕо эйиэхэ сирдээтэ, оо дьэ буолар эбит. Кыыс хотун саҥарбат кини атын санааны булуммута, ону быһаара толкуйдуу сатыы сытар. Атыыһыт киһи тоҕо эрэ кудуххай саҥалаах иҥэлээх этэ, онон баҕар өс туттубатах буоллаҕына аргыстаһан дойду сирин сирин сирэйэн көрдөрүөн сөп, ону кини билигин тугу да ылан биэрэрэ эрэйин төлүүрэ суох ол баар муҥа. Эһиэхэ саа элбэх ээ, булчут кыыһабын да саам суох, миэхэ эргэ сааҕытыттан биири биэриэххит этэ дуо? Кыыс оргууй ыйытта. Эн ол оҕонньору кытта эмиэ төннөҕүн дуо? Куттала эбэт, манна хаал, миэхэ көмөлөһүөҥ, лиэкэр да сөбүлүүр, аны эмчит буолан хаалыаҥ, оччоҕо айаххын ииттиэҥ, сэгэттэйиэм. Буокай бэйэтэ бардын, эн хаал манна, тугуҥ ол саатай? Син биир олус наада, саалаах буолуом этэ. Булчут дьону кытта бачча өр олорон баран, эмиэ да сөпкө этэҕин ээ, эмээхсин тура ойон эргэ бөҕүн тиэрэ силгэйбэхтээтэ, онтон быыкайкаан хап-хара сааны булан ылла. Баара эрэ харыска тиийбэт лос курдук ыарахан ньалҕаархай. Аллараа өттүгэр оҥу быһан тимирин суруйбуттар биирдии буукубанан киһи аата быһыылаах. Кыыс эргим-ургум тутан көрдө, онтон эмээхсин кып-кыра уһуктаах булдьалары аҕалла. Бу бэстилиэт дии. Тыый, оттон ол улахан сааны адаартан сылдьыаҥ дуо? Уолум Миитэрэй саата, эн ыл, эн илдьэ сырыт, эмээхсин саатын тула туппахтаан көрдө, онтон кыыска туттаран баран «Тыым харабыла оҥоһун» диэн Мироновна дьоһуннаахтык эттэ. Куттаммат туһугар сэгэттэйим диэн баран куолутунан атаҕа да тыаһаабакка устан эрэ курдук тахсан баран хаалла. Кукаам, хайа утуйа иликкин дуу, Буокай оҕонньор быыкаатык сыта түһэн баран олордо. Кини да Аны уута көтөн сылдьар кубалаҥ түүлээх саҕынньаҕын сиэбиттэн саппыйалаах табаҕын ылла тардан бусхатта. Ньургууна тиийэн кэлэн кууһа түстэ, кырдьаҕас киһи сирэйин өҥөйөн көрөн баран «Аҕаккаа, мин эйигиттэн олус улахан көрдөһөбүн. Ол маннык ылыннаххына ылыныаҥ, ылымматаххына хайыахпыный? Ол онно мин дьолум инники төлкөм баар курдук. Оннук санаатым, барытын толкуйдаан көрдүм, оннук эрэ буоллаҕына сатаныа. Атласоватыга тиийэн эн этиэҥ этэ. Ээс, ол эмиэ кээс, оҕонньор сананан, хамсанан хадьыаланан барда уонна көхсүн этиттэ. Кини табалаах уонна таба көрөр аргыс киһини көрдүүр үһү. Биһиги табаны булабыт, манна сэмэнньэ олох табалара бааллар буолбат дуо? Эн барыстаххына кини эрэйгин төлүөҕэ, оннук саныыбын. Бэйэтэ табаны көрбөт, суолу билбэт уонна дьэ хайдах кыра эмэ ороскуоту суох айанныаҕай, ону барытын билэр киһи буолуо. Ээ, ол биһигини хайдах ылыай? Ылыаҕа билэр киһини көрдүүр. Тиийэн этиэҥ этэ, кыыһым эйигин өһүргэппитэ буолуо, ол кини бэйэтин туһа мин тугу да билбэппин, мин ыытабын эрэ, дойду сиригэр барыах тустаах, онон миигин сирдьитинэн ыл, оттон ол баран айаннаан да иһэн тиийэн даҕаны баран эдэр дьон хайдах кэпсэтэргэ көҥүлгүт диэн эҥин этэ. Чэ, эн ону сатаан кэпсэтиэҥ, эрэнэбин. Билигин төннөрүҥ сатаммат эйигин эмиэ түбэһиннэриэхтэрэ. Онно мин дьулуспуппар илдьэн тиэрдэн баран төнүннэххинэ хайыахтара да суоҕа. Ол өр буолуо, умнуохтара даҕаны. Сөп дуо? Билигин кинээс дьоно кэлэ иликтэринэ ити киһини кытта барсан хаалыах, аҕакка ааттаһабын көрдөһөбүн. Дьолу-соргуну кытта айаннаа, эмчит эмээхсин таба тириитэ бүрүөлээх сыарҕаҕа олорор Ньургуунаҕа кэллэ. Сиргин-дойдугун буллаххына куһаҕан эмээхсини мичиҥнии турда. Кини эрэйин утуйбатах түүннэрин, олорботох сылаалаах кэмнэрин умнубат буоларыгар этэ турда. Мин да оҕолоох этим тукаам. Көр эрэ, аны уйгунньа тиийэн кэллэ дии. Бэртээхэй табалаах буокай оҕонньор тэйиччи иһэр табалаах киһини көрөн этэ оҕуста. Анарааҥҥыта сулбу киниэхэ кэллэ, тэйиччи баран кэпсэттилэр уонна оҕонньор чэ, синэ биир, тугу быһаардыбыт да оннук диэн кэбистэ. Уйгунньа бүрүөлээх сыарҕаҕа киирэ охсубут Ньургуунаҕа биһигини бу ыраах сир дьонун үчүгэй күҥҥэр саныыр буолаар, күлэн-үөрэн кэллэ. Онтон сыарҕа иһигэр быһаҕаһа киирэн охсоот, истэҕин дуо, өргөс эккирэтиһэн иһэр. Мин бу кыратык урут түстүм, куттаныма, эрэл киһини. Сэмэнньэни кытта иһэллэр уонна мин кинилэргэ холбоһуом. Онон бэйэ эрэ ол өргөс туох диэн эккирэттэ буолла, кыыс хотун ыйыта оҕуста. Ону Акыымҥа этимэ, ити арааһа куттас киһи, онон кэбис, оҕонньор төннүө суоҕа. Тутан ылар санаалаах инньэ диир, эйигин ананар. Буолумна доҕор, кыыс хараҕа чаҕылыйа түстэ, олус куһаҕан дьон эбиттэр. Кинилэр итинник мэлдьи күннүөхтэрэ суоҕа. Эн санааҕар, туох барыта кэмнээх, ол маннааҕы кыра дьадаҥы дьону көҥүллэринэн сордуулларын курдук миигин санаабатыннар. Мин санаабар, кыра-хара дьонтон да өйдөөхтөр баар буолуохтара, баҕар аахсыахтара. Баһыыба уйгунньа, махтал. Кыыс эр киһи илиитин нарын тарбахтаах икки илиитинэн саба туппахтаата. Сиртэн халлааҥҥа диэри махтал, саҕынньаҕын сиэҕин иһиттэн кып-кыһыл уонна хара иккилии ассыын таҥаһы ороото уонна ону уйгунньаҕа биэрэн баран маны сурдьубар кыракый Чуурай уолга илдьэн биэриҥ, кини ытаабытын ытаабатын мин кэлиэм, дойдубар тиийдэхпинэ үчүгэйдик сырыттахпына аны үс-түөрт сылынан эргиллэн кэлиэм, хайаан да кэлиэм, инньэ диэн эт дуу. Табалаах дьон киэҥ тундра олус түргэнник айаннаан сыыйылыннарыллар. Сааскы чаҕыл күн үөһэттэн төбө сиигин көрө тыган турар. Манна кыһын күн бүтүннүү сүтэн хаалар. Оттон саас эрдэттэн күн чаҕыл чаҕылыттан киһи хараҕа алаа буолар. Туох барыта ыраахтан көҥдөйдүү көстөр, сандаарар буолан хаалар. Кыыс хотун сытар, кини айан дьулурҕатыттан үөрэ иһэр. Иккис күннэригэр киэһэ булчут үүтээнигэр тохтоотулар, онно хонон сынньанан барыах тустаахтар. Акыым хааһаҕын сүөрэн мөхсө турар, ханна да хаалларбат биир кэм илдьэ сылдьар, соһор, көтөҕөр улахан хааһахтаах, ол барыта кырса, саһыл ыарахан сыаналаах кылааннаах түүлээх. Хоту муустаах муора олохтоохторуттан булчуттартан мунньан атыылаһан, албыннаһан булбут баайа. Аҕакка, иһэллэр диэн хаһытаата Ньургууна. Оҕонньор үүтээҥҥэ бастаан киирэн уот оттон баран дьонун киллэрэрэ, ол иһин эмиэ уотун отто баран хаалбыт эбит. Кимнээх иһэллэрий, тоҕо? Акыым даллаҥнаан кэллэ уонна кыыс хотуну уун-утары көрөн турда. Аны түөкүттэр буолуо, тоҕо хаһыытыыгын, туох баарый? Тоҕо? Ол кимнээхтэрий? Эй, мээнэ. Таҕыс, кыыс хотунча, хонор сирбитигэр кэллибит, Акыым илиитин уунна уонна күлэн салан барда. Ха, айаҥҥа ордук тупсар эбиккин дуу, чэ кэл, таҕыс. Киэр буол, кыыс хотун хаһыытаата уонна сыарҕатын бүрүөтүн быыһынан дьону көрдө. Табалаахтар ойутан иһэллэр. Ха, мин ол туох куһаҕаны эттим? Маны көр, Акыым кэннинэн хаампахтаата өһүргэннэ быһыылаах. Улахан хааһаҕар тиийдэ көтөҕөн иһэн дьону көрө турда. Арай онно саа тыаһа дэлби барда олус улахан тыастаан Ньургуну уллуҥаҕыттан төбөтүн оройугар тиийэ ньир гын гынан ылла. Кыыс ойон таҕыста, сыарҕатын күлүгэр хаптас гынна. Акыым охтубут курдук улахан хааһаҕын харбаабытынан сыарҕатын үрдүгэр умса түспүт. Һуу, бу туох буолла Буокай оҕонньор үүтээнтэн тахсан сүүрэн иһэн, дьэ ыраах тохтоон турар табалаах дьону көрө түстэ. Иккиһин улахан саа тыаһа ньир гыммытыгар уолуйан хаалан охто сыста, тэмтэриҥнээн тиийэн сыарҕатыгар сытар саатын харбыалаата да кэлгиэлээх эбит. Икки илиитэ туппат буола охсубут быатын хайдах да сатаан сүөрбэтэ. Ньургууна сыт сыта оҕус бу көтүрдэри диирин кытта аны икки төгүл кыра тыастаах саа эһиннэ. Кукаам хайа ханна бааргыный туох буоллулар? Эй, иддигит дуо? Саатын дьэ субуйа тардан ылла уонна улахан кыыс хотун айаннаан иһэр сыарҕатын күлүгэр түстэ. Өллүүм, өллүм диир саҥа иһиллэргэ дылы гынна. Бу сору оҕонньор далларыс гынан сыарҕаттан тэйэ оҕуста, саатын туппутунан төттөрү ойдо. Куттанымаҥ, туттубут ким эрэ табалаах дьонтон хаһыытаата. Итинтэн ким ытарый тохтоон Буокай. Буокай оҕонньор ылан испит саата сиргэ түстэ. Икки илиитин даллаччы ыһыктан турар хамсаабат тугу да сатаан санаабат буола охсон хаалбыт. Ким ыппытын кини билбэт. Анарааҥылар ыппыттара ол буруота сыарҕаҕа тиийэ охсулларга дылы гыммыта. Сыарҕа күлүгүттэн Ньургууна туран кэллэ, оттон Акыым сытарын курдук сытар. Табалаахтар тохтуу түһэн баран өрө мэҥитэн кэллилэр икки киһи, биирдэрэ Уйгунньа уонна Буокай кылына Сэмэнньэ, хара бараан кыра уҥуохтаах сылбырҕа киһи. Буокай хайа ити эн ыттыҥ дуо, туох дьиибэ саатай? Оҕонньор сиргэ сытар саатын ылла, хаарын тэбээтэ сотто, муннунан тыыммахтаата, олус кыыһырбыт дуу, куттаммыта итиннигэ дуу. Ким ыппытын онон кыайан быһаарбатылар. Ньургууна кыракый саатын сиэбигэр уктан кэбистэ, саҥарбакка турар. Кини сыарҕаҕа сытар киһини көрөн баран уолуйда, кэннинэн чинэрийэн тэйэн истэ. Онтон дьэ кэнники өйдөннө. Кини өрө тутан баран ыппыта буулдьа онно хайдах да тиийэн тиийэн сатаммат. Көрбүтэ улахан бөрө саҕынньах таһынан маамыктанан хаста да эргитэн кэлгиллэн хаалбыт киһи сытар эбит. Ити бэй, өргөс дуо? Тыый, туох буолла? Бу иэдээни Акыым эн ыппытыҥ дуо? Буокай Ньургуунаны харытыттан харбаата олус соһуйбут. Уйгунньа оҕонньор сыарҕаҕа сүүрэн тиийдэ. Ээ, үөдэни ким бу кэлгийдэ ээ? дии турда. Алдьархай өйдөөбөккө хаалан Иккитэ ытта ээ, хата туох да буолбатаххыт мээнэ ыттаҕа, ити итирик кыайар хайа утуйа охсон хаалбыт дуу, Уйгунньа күллэ, мантан хайаҕыт ити кыра саалааҕый Акыым Атласов уолуйбута бэрт буолуо эргилиннэ да хааһаҕын үрдүгэр олоро түстэ. Һаа, ити туох буоллулар диэн ыйытта. Билигин да сатаан өйүгэр киирэ илик быһыылаах. Дьон бары күлсэллэр. Буокай оҕонньор кыыс хотун диэки көрүтэлээн кэбистэ, тугу да саҥарбата кини ыппытын бука таайдаҕа буолуо. Тутуҥ, тутуҥ, атыыһыты Өргөс хаһыытаата. Саамай үчүгэй кыыспытын ыытымаҥ, тутуҥ. Биһиэхэ кини эрэ баара. Чээ, Өргөс ойон тураары тарбачыһан көрдө да хамсаабат кэлгиэлээх. Кыыс хотун, кэбис ылыҥ, сүөрүҥ. Кыыс хотун баран быа төбөтүн тутта, кини ити киһини аһынна. 17. Хоту сир айанньыттара бытаан да буолаллар син сыҕарыйаллар. Кинилэр саастарын тухары суолга, айаҥҥа анаммыт дьон ыгылыйары, тиэтэйэри билбэттэр. Сарсыарда эрдэ туран баран хас эмэ төгүл чэй оргутунан иһэллэр уонна хоҥноллорун чугаһыгар эт буһаран күөстэнэн бараллар. Буокай оҕонньор биир кэм аалыҥнаан ааһан иһээччи, ол эрээри кини сылдьар ыыра бэлиэ, мэлдьи эргийэн, бэйэтин суолуттан туораабакка, уһулу түһэн ырааппакка сылдьар буолара. Хантан, ханна тиийэрэ, кыһыҥҥы, сааскы көһүүтэ барыта бэлиэ сирдэргэ. Билигин кини ыырыттан быдан ыраах тахсан иһэр. Күн аайы бараммат айантан күүһэ-сэниэтэ быстан эрэр, Баһылаан-көһүлээн иһэр киһилэриттэн айанньыттар куттаналлар, аны сытынан кэбиһиэ. Кини саастыылара тайах мас бөҕөтүнэн хаамаллар, түөһэйэн хаалан түҥ-таҥ тыллаһа олорооччулар. Оттон Буокай оҕонньор оннуга суох. Кылгас мытыгыр сирэйигэр олортолоон хаалбыт суоллары ылан кэбиһэр буоллар, саас ортотуттан ордуга кимиэхэ Киниэхэ ким да биэриэ суох этэ. Кини ыгылыйдаҕына билигин даҕаны чэпчэкитик турар, олорор чоруун киһи сааһырбыт. Ол да иһин тоҥ сиринэн тоҥуу хаары тэлэн айаннаан истэҕэ. Кини билэн-көрөн таба кыратык да сыыспакка барар туһугар Билэн-көрөн таба, кыратык да сыыспакка барар туһугар кыһаллар. Ол кини тус бэйэтин эрэ иннэ буолбатах, кыыс хотун туһугар, кини иннигэр туохтан да толлубакка маннык кытаанах суолга турбута буолбаат. Үчүгэй айанньыт сири быһыытыттан билэр баҕайыта диир. Аргыстар кини ханнык айанньытын өссө билэ иликтэр. Ханна тиийэр сирдэрин буллахтарына өйдүүллэрини бу уһун олус муҥнаах айан. Быстан биэрбэт киллэм сир уйаара-кэйээрэ суох халтаҥ таас хайалар, оннооҕор үүнэр маһа-ото сэппэрээктэн өҥдөйбөт. Оннук сиргэ төрөөн-үөскээн хаалбыт Буокай оҕонньор мантан атын сылаас, сырдык айылгылаах сири билэ-көрө илик билэ-көрө илик киһи буоллаҕа дии. Бу сири былыр-былыргыттан аартык диэн ааттыыллар. Ол аартык диэн туһаайыы эрэ, киһи хаайтаран төннөн хаалбакка барар сирэ аатырар. Ханнык да суол суох, сайын да кыһын даҕаны манна киһи суолун булбаккын. Үрэхтэри, хайалары батыһан син бара турар кыахтаах сириҥ аатырар эбит. Манна сүүрэр атахтааҕы биирдэ эмэ көрүөҕүҥ, ону да суола сыа хаарга оймоон ааспытын. Арай манна мэлдьи аргыс буолан кыракый талахтар төрүттэрин аайы сарк гына түһээччи хабыйа хаан баар. Хабдьы манна сыл тахсар, сайыҥҥы үтүө кэмҥэ тиийэр сирэ. Хабдьылар айанньыттар аһылыктара, итии киллэрэр, үссэнэр астара көтөн бытарыҥнаһа түһэллэр. Буокай оҕонньор бултуура да кэмнээх, хабдьыны киэһэ аһылыга сөп буолар эрэ ытан ылааччы. Онтон ордугу ыта барбат. Ол да атын улахан булт суоҕуттан буолуо. Дьиҥэр кини биир доруобунньугу биир Хабдьыга атастаһыы суох этэ. Аартык арыллан биэрбэт эбит. Улахан хаар хайалар, хаар быһыттар суолларын бүөлүү сууллан, халыйан сытар буолаллар. Оннук хаартан Буокай оҕонньор чаҕыйар, ырааҕынан төгүрүйэн барарыгар тиийэр. Эбэтэр батыһан испит үрэҕэ эриллэ-бурулла баран, көөчүктэнэн аны букатын туспа туора сиргэ түһэ турдаҕына, Буокай таас хайаны дабайарга тиийэр. Ол барыта олус ыар, айанньыттар сылбалара быстар суола. Суолга көрсөр араас мэһэйдэри аһары түһэн оҕонньор өйө-санаата инникитин куоһары баран иһэр быһыылаах, ханнык сиргэ тиийиэхтээҕин, ханна тохтуурун эрдэттэн суоттуур, таба аһылыктаах булчут үүтээннээх сири булар туһугар төгүрүйэр да буоллаҕына бэйэтэ эрэ билэр. Ханнык да түбэлтэҕэ Буокай оҕонньор баран иһэр туһаайыытын мүччү харбыа суох тустаах. Дэбигис айанньыт маннык ыраах айаҥҥа аны барытын куоһары көрөр билэр буолбат. Оҕонньорго бэртээхэй эркээйилэринэн хайалар, таас дьааҥылар сииктэрэ халлааҥҥа анньыллар очумаастар буолаллар. Кини бэрт өрдөөҕүтэ атыыһыттар ындыыларын көтөҕөн айаннаспыта үһү. Биирдэ собус-соҕотоҕун ыалдьан иэдэйэн иһэр хаайыылааҕы кытта айаннаабыт. Ордук ол эрэйдээх-муҥнаах айаныттан өйүгэр-санаатыгар сир, аартык хатанан хаалбыт. Кини ол иһин бу сырыыга тылын биэрдэҕэ. Оттон биэрдэ да эрэл хаһан даҕаны төннүө суоҕа. Буокай кырдьаҕас айан чааһыгар бүк баһылык. Аргыстартан ким да утары тыл көтөҕөр суох. Манна ыраах айаҥҥа сирдьит киһи ханнык баҕарар аҕабыыкка, кырайга, кинээскэ, кулубаҕа иннин биэрбэт. Барыларыттан үрдүктэрэ буолааччы. Оттон кини билиҥҥи аргыстара икки киһи сыарҕаттан түһэн хаалбат буоллахтарына үөрүүлээхтэр. Сарсыарда айаҥҥа турарга бэлэм күүтэн олорор буолаллар. Буокай оҕонньор барара кэллэҕинэ буулдьалыы ойор киһи. Ону атыыһыт Акыым Атласов бастаан утаа ыҥыттаран тахсаары күүтэр уонна саҥа аллайталаан, мөҥүтэлээн көрөр этэ да, оҕонньор онно кыһаллыбатаҕа. Буокай оҕонньор атыыһыт умнубутун ыла төттөрү барар, биир да тылы саҥарбат этэ. Киэһэ кэлэн баран чэйдии олорон хоту сиргэ сылдьарга сананныҥ да, айан хаарыллата буолуохха сөп диэн хас да төгүл эппитэ. Ол аата сэмэлээтэҕэ. Кыыс хотун оҕонньор хас хамсааһынын барытын билэр, кини хаһан да сыыспат, үөрэнэн хаалбыт. Икки сыл кэриҥэ бииргэ сырыттылар. Биир да хонукка буокай суох буолан көрө илик. Бултуу эрэ бардаҕына саамай улахан икки-үс хонооччу. Ону да кэнникинэн хоммот буолбута. Кинилэр ураһаларыгар үчүгэйдик олорбут иллээх дьон этилэр. Бу уһун айаҥҥа төһө даҕаны муҥу көрбүттэрин иһин сэмэлэспэттэр, биир кэм бэйэ-бэйэлэрин санааларын тугунан эмэ дьэгдьитиһэллэр. Хотугу муустаах муора ыраатан истэҕин аайы да абаран-сатаран аҕалыыра хаалбат эбит. Тымныы тыал иһиирэр, ону кытта торҕон бөрө олуйар, чугас таас хайаҕа ханна эрэ хаспахха олордоҕо. Кыыс хотун ити сыналҕаннаах саҥаттан куттанар, сыарҕат тын ылаҕыттан харбаһар кыыл олус иҥсэлээх, кутурҕаннаах, хаһан эрэ сүтэрбит дьолун бөрө буолан айыллан хаалбытын кэмсинэр, кэмиринэр төлкөтүгэр муҥатыйар. Торҕоон бөрөнү ким да аһыммат. Сиргэ-дойдуга араас аналлаахтар үөскээн хаалбыттар. Кыыс өндөйдө, түһэн сыарҕаны кытта сырсар буолара. Билигин кини кыайан турбат буолан иһэр. Ыарыы муустаах байҕалга тимирэн хаалбатах, эккирэтэн аргыстаһан кэлбит. Күн аайы баарын биллэртээн эрэр, агдата ыалдьар, өрө тыынар, тыыннарбат буолуталыыр күөмэйэ бүппүт саҥата иһиллибэт. Буокай оҕонньор табаларын соруйан далбаатыырын адаар муос быыһынан көрө түстэ. Ити кырдьаҕаһы көрдөҕүнэ төһө да ыгылыйан истэр көхсө кэҥииргэ, санаата дьэгдьийэргэ дылы гынар. Кини киһи уратыта, тыыннаах аанньал, өлбүтү өрүһүйээччи. Хоту сир буурҕатыттан, тымныытыттан, олоҕун кыһалҕатыттан киил буолбут тыйыс сирин курдук киһи. Ол иһин маннык ыар айаны билэ-билэ ылыммыт. Киниттэн атын ким да бу алдьархайдаах тымныыга айанныа суох этэ. Айан быстан биэрбэтэ, ордук ынырыктыйан иһэргэ дылы, хаһан да хаһан бу уһун айан бүтэрэ биллибэт. Кыыс оҕонньор эрэйдээҕи олус аһынар, айан ыара барыта кини санныгар сүктэрилиннэ, ким да көмөлөспөт. Атыыһыт сыарҕаҕа эрэ сытар төрүт тугу да сатаабат, билбэт. Сарсын бу суолунан кини киһини сирдээн айанныа суох этэ. Бу иһэн кини куччаабыкка, Буокай оҕонньор улаатан атыыһыта аллара хаалларбыкка дылы. Бору-босту уйабаккам эбит дии саныыр кыыс, аны мантан төһө да муҥнаммыттарын иһин төннүүлэрэ өссө ыраах буолуо, ханна-ханна тиийбиттэрин кини төрүт билбэт. Оннооҕор илин бараллар дуу, соҕуруу эбитэ эрэ ону кыайан толкуйдаабат. Кырдьаҕас оҕонньор эрэйдээх ханна эрэ тиийэн бокус гына түстэҕинэ да көҥүлэ. Кыракый уолтан Чуурайтан аҕатын былдьаан ылбытын тэҥэ буоларыгар тиийэн эрэр быһыылаах. Ити кырдьаҕас кыракый киһитигэр төннөн тиийиитэ саамай улахан дьол буолуо этэ, кыһалҕа кыһайбыта. Буокай оҕонньор чомпой бэргэһэтэ сыарҕатыгар лэкээриҥнии иһэр кини тыыннаах. Ол баар бу кыһалҕаны айаны кэрэйбэккэ барыы толуга, туһата. Оҕонньор сыарҕатыттан ойон түстэ уонна көп түүлээх мэйиидэ тириитинэн тигиллибит саҕынньаҕа ыраас сиргэ килэҥ мууска төкүнүйэргэ дылы буолан сыарҕатын кытта сүүрэн барда. Ити сиикэй ууну тумнар. Хоту сир үрэхтэрэ тохсунньу да тымныытыгар сылбархай уунан быгыахтыы сыталлар. Хантан ити уу халыйан кэлэрин ким да билбэт. Тарыҥҥа түстэргин эрэ бүттэҕиҥ ол. Буокай оҕонньор онтон олус сэрэнэр. Тоҥмут тарыҥ үрдүнэн кини сүүрэн бэдьэйэн эрэр, табалар туйахтара хатаммакка Мууска күс гына түһэллэр уонна ойон тураат эмиэ туора-маары тэбиммэхтээн бараахтыыллар. Оҕонньор бүгүн олус эрдэ туран айаннаабыта уонна күнүс тохтуу да түспэтэ наар айаннаан иһэр. Табаларын урут харыстыыр, биэбэйдиир этэ да бүгүн тоҕо эрэ онно кыһаллыбат буолбукка дылы. Боруҥуй буолан эрэр тохтуур хонор сирэ булар быһыы суох. Олус тиэтэллик муҥ кыраайынан айаннаан иһэр. Өр сүүрдэ уонна сыарҕатыгар тайанан баран бакыһыйталаата да тохтообото. Олус өр айаннаан ыраах сири баран кыыс кыайан хамсыыр күүһэ суох буолтун кэннэ оҕонньор дьэ эмискэ ойон кэллэ. Ньургууну бэргэһэтин саҕатын тула үүммүт кырыаны мууһу сыгынньах илиитинэн сэрэнэн имэрийэн ылаттаата, иҥин сүүһүн тутан көрдө. Кукаам хайдах эмэ сэниэтэ суохтук саҥарда тоҥноҕос сылайдаҕа. Тур ыл тура сатаа тымныы тоҥноҕуҥ дии кытаат Сылайдым уонна, хайыахпытый, дьылҕабыт манныкча тур, оҕонньор кыыһы өйөөн сыарҕаны тула хаамтарда онтон тэйэн ыраатан истэ итиэннэ ыытан кэбиһэн баран олус түргэнник хааман сыарҕатыгар баран хаалла. Кыыс онтон бэйэтэ төннүөх тустаах уонна өссө эккирэтэн күүскэ хааман ирдин Үлүйбүтэ аастын диэтэҕэ, оҕонньор табаларын хаамтарын иннилэригэр киирэн баран истэ. Атыыһыт ыгылыйбыт ол билиги көрбөхтөөтө уонна кыыска сүүрэн кэлэн, «Ити ханна барда, аны куотан хаалыа, эн биһиккини биир сыарҕанан хаалларан кээһээрэй?» Кыыс хотун тугу да саҥарбата, кини атыыһыты баҕар куоттун диэх курдук, бэйэтин туһунан санаан көрбөт, кинилэр маннык ыар айантан син биир ордоллоро биллибэт буолан турар. Баай киһи буоллаҕа буолан көнө, үтүө сүрэхтээх кырдьаҕаһа талбытынан үөҕэр, үтүрүйэр. Кыыс ыалдьар, дьаралыйар, олус тоҥмут, атаҕын бытааннык сыҕарытан хаамар тэмтээгэйдиир. Тоҥмут атаҕа хайдах эрэ бөкүнүк буолан хаалбыт сохооччунан үктэнэр курдукка дылы. Хараҕын быһа симэ-симэ хардыылыы сатыыр. Кини хаамыах тустаах, таба сыарҕатын кытта сырсар этэ. Кэнникинэн ыалдьара бэрт буолан туран хаампат. Кырдьаҕас киһи билэр, өтө көрөн истэҕэ, кыыс уҥуохтуун силиилиин тоҥон эрэрин, табалар оргууй сыҕарыйаллар да улам атан ыраатан бардылар. Тааҥ тоҥмут мууһунан кыыс оргууй хардыылыыр хаара чараас, онтон атыыһыт сүүрэн табаларын ситтэ, ону көрөн баран Ньургуна эмискэ күлэ түстэ. Ол күлбүтүгэр этэ-сиинэ итиинэн илгийтэлээн ылла. Атыыһыт бэйэтин дууһатын буолбакка, ону санаабакка улахан хааһахтаах түүлээҕин кылааннааҕын сүтэрэриттэн куттанан сүүрдэ. Кыыс олус абарар. Буокай ньылбы көтүтэн баран хаалбат ээ дии санаата. Онтон ити кырдьаҕас хаһан да киһи ордугунан туһамматаҕа, оннук куһаҕан санаа киириэ суоҕа. Оҕонньор табаларын тохтотон баран кыыска сүүрэн бакыайан кэллэ. Сырсыах, чэ-чэ, төттөрү сүүрдэ. Киниэхэ билигин аҕыйах да хардыыны сүтэрэрэ алдьархайдаах быһыылаах тиэтэйэр. Кыыс кини кэнниттэн сүүрэр, сиппэт, таҥаһа да көһүүн. Хонор сирбит төһө хаалла ыраах дуо? Ээ, бэйэ көстөн иһиэх, хата табаҕын айаннат. Сыарҕалар кыыкынаһан ылаллар, баран иһэллэр. Бүгүн оҕонньор күнүс да сынньаппата, урут уот оттон чэй оргутунар буолара билигин суох. Биир кэм бара турар. Онон хонук сир олус ыраах буолуон сөп уонна баҕар кини да киһи буоллаҕа алҕаһаан аһары түһэн хаалыан сөп. Онуоха төттөрү барыа суоҕа, айанньыттар иннилэрин диэки бары бара турааччылар. Ким барыта кэрэҕэ, үтүөҕэ дьулуһар идэлээх. Кини инникигэ эрэл. Ол күүтүүнү, инникигэ дьулууру сүтэрдэ да киһи буолбат. Ол да иһин Буокай оҕонньор санаатын ситээри, тиийэр сиригэр хайдах да сору көрөн тиийэргэ дьулуһар. «Эй, тохтоо!» хаһыы иһилиннэ. Атыыһыт сырҕатын быата быстан хаалбыт, туора баран аҥар өттүнэн соһуллан иһэр. Ойон туран табаны кытта сырсан быыһык саҕынньаҕа тэлээрбэхтиир. Буокай оҕонньор ойон кэлэн сиэбиттэн быа хостоомохтуур. Бу туох буоллун букатын тиэрэ сиргэ илтиҥ буолбаат? Оҕонньор атыыһыт сыарҕатын быатын баайар илиитэ кып-кыһыл буола тоҥмут субу-субу үтүлүгүн иһигэр батара аспахтыыр. Үйэтин тухары атаҕастаабыттара киһи диэн өрө тарпыт суоҕа. Ити атыыһыт бэлэмҥэ иһэр уонна эмиэ намыһах кыра киһини атаҕастыыр үрдүнэн хаамар буолла дуу? Кини сүрэҕин хоруотаабыттар бу эрэ буоллаҕа дуо? Буокай саҥарбат. Оннукка анаммыт айыллыбыт дууһа тэҥнэһиэ дуо? Саҥарбат, киниттэн ордук айанньыты, сирдьити булуохтара суоҕа. Хоту сир дьоно бары айанньыт буолбаттар. Кини төрүөҕүттэн киһи буолуоҕуттан айаҥҥа сырыыга ананан төрөөбүт курдук киһи. Оттон ити бу баай киһи буолуо, адьас быстарык эрээри сири-дойдуну кэрийэ сылдьардыы этээччи, сүүнэ улахан хааҕын тыыныттан да ордорор, ол барыта кырса, саһыл. Олус киэбиртэлээн айахха кирбиччи саҥарталаан барар киһи, ону оҕонньор эрэйдээх билэр аахсыбат. Муннубут дуо, бу, муннубут дуо, Акыым сыарҕатын тула хаампахтыыр. Оҕонньор сыарҕа быатын баайан баран таатайан туран табаҕын урунна күллэ, киэҥ көҕүстээх үтүө киһи. Ким кырдьыга көстүө олус тиэтэйимэ. Мичик гынна. Табалаах дьон үрдүлэринэн тоҥ суорба таас хайалар иҥиэттэн тураллар, адаар арҕастара тараҕай үрдүлэригэр хаары да туппаттар эбит. Араас быһыылаах таастар адарыйан үүнэн тахсыбыттар. Сорохторуттан киһи дьик гына түһэр. Буҕатыы дьон бэртэрэ дабайа сатаан бараннар аара тохтообуттарын курдуктар бааллар, хап-хара таастар, тааһыран хаалбыт бухатыырдар. Кыыс хотун ол таастар харахтаахха сирэйдээххэ тылларын сөҕөр, бараммат быстыбат да буолар эбиттэр таас хайалар. Биир кэм иннилэрин күөйэ утары кэлэ турар курдуктар. Туо ааттааҕы ыйыстан саһыаран бачча айылаах тыйыстара буолуой? Буокай оҕонньор биирдэ ууга киирдим диэн куттаммыттааҕа төгүрүйэ сатаабыта үһү. Онтон хайа тааһын ылан көрбүтэ букатын атын дьикти сиэркилэ буолбут. Ол таас уу халыйа сытарын курдуга үһү. Оннук тааһы булан аны ыаллар түннүк оҥостубуттар. Ол сүлүүдэ. Кэнники истибиттэрэ оннук эбит. Маннык үрдүк таас суорбаларга чубуку да күҥҥэ сыламныы тахсыбата буолуо. Хомпоруун хотой кыыл да уйаламмат ини. Иҥсэрбиккэ, ааспыкка туорбукка дылы кураанах хайалар үрдүк арҕастарыттан хаары кытта дьигиһийэн кэбиһэн суоруйбуттар. Маннык хайалары бүтүөхтэрэ, уҥуоргу өттүгэр көстүө диэн саныаҥ суоҕа. Сир иэнэ бүтүннүү бу таас хайаларынан хаххаламмыт быһыылаах. Буокай кырдьаҕас Хоокунча кинээс кыыһы хара күүһүнэн туттаран ыларын көрүөн кэриэтэ тыыннаах сылдьыбатаҕа ордук, ол иһин бу баран иһээхтиир. Үйэтин тухары туох үтүөлээҕин барытын суйдаабыт күтүр аны атын киһи кэлбитин туттарарга быһаарбыт. Кини буруйа суох дууһаны суох оҥорорго соруммута. Киниттэн үрүҥ Киниттэн үрүҥ күнүн уонна үтүөкэн аһынык санаатын былдьаабатахтар. Бу айаҥҥа барыан иннинэ үс түүннээх күн толкуйдаан көрбүтэ уонна кинилэр дьааттаах тиистэригэр тыҥырахтарыгар киириэх кэриэтэ ийэ буорга диэн быһаарыммыта. Ити кырдьаҕас аны чуурайын кэтэҕин имэрийиэ суоҕа дуо? Кыыс хараҕын уута таммалыыр, тыына хараҕын уута Тыына, хараҕын уута муус кырыа буолан сирэйин сабан кэбистэ, тугу да көрбөт буолла, сыарҕа сыҕарыҥныырыгар бигэнэр, эмиэ тоҥон көһүйэн барда, хабыс хараҥа, ырыы-ыраах онон-манан тымныы сулустар чыпчылыҥнаһаллар, быыкайкаан саҥа ый кэлтэкэтэ хараҥа халлааны элэйэн, элийэн кээспит курдук кылайар. Ый кыыһа эрэйдээх көстүбэт ханнаный, Боккуой эмээхсин хатыҥ арыы тумсугар халдьаайыга тахсан туран күһүҥҥү ыйдаҥа киэһэ. Киниэхэ ый кыыһын көрдөрбүтэ. Ый кыыһа эйиэхэ маннык баар дуо, көөчүк, көөчүк диэ, оччоҕо бааскын кини ылыаҕа дии турбута. Кини илиитэ бачырхай курдук бааһыран хаалбыта. Оонньуу сылдьан алҕас түптэ күлүгэр тайана түспүтүн эппэт этэ. Илиитин кэннигэр туттан баран ый кыыһын одууласпыта кини эмээхсин кикпитин эппэтэҕэ. Ый кыыһа икки ыаҕастаах ууну оргуһахха сүгэн баран сири одуулаһан дойдутугар төннөөрү турар этэ. Билигин ол кыысчааны көрүөн баҕарар. Кини ый кытыытыгар кэлэн оргуһуохтаах турара дуу, эбэтэр тапталлаах, баҕалаах, ымсыылаах сирин булбута дуу. Кыыс тоҥноҕун, ыарыйдаҕын аайы ый кыыһын аһынара ордук күүһүрэн истэ. Ый кыталыктаахха улаатан эйгээрийэн турар буолара. Кини аны манна ыйдыын-күндүүн кэмчитийбит сиргэ баар, тыыннаах, айанныыр, бара сатыыр буолбаат. Кыыс агдатын ыарыыта улам кимэн иһэр, тыыннарбат да буолан барыталыыр, таас суорба хайалар киэһэнэн хаар кыырпаҕынан тыыналлар быһыылаах. Ол хаар олус тымныы, эккин-сииҥҥин халыҥ таҥас саҕынньах нөҥүө курдары охсор. Иэдээн, өллүбүт, төннүөххэ атыыһыт саҥата айманна. Манна субу хайаҕа уотта оттуохха мас баар быһыылаах. Балаакканы тардыахха тохтоо, туох буоллуҥ? Кини саҥата бабыгыраан барда. Эн эргийэ сылдьаҕын, ханна да барбаккын, иирдиҥ быһыылаах, иирбиккин. Оҕонньор табатын тохтотон баран тыаһа хаарга хоочугураан тиийэн кэллэ. Эчикийэ ол ама төнүннэхпитий? Хайдах эмэ? Атыыһыт саҥата айдаарар да оҕонньор аахайбата, кыыска кэлэн нөрүйэн сирэйин утуласта. Аҕаккаа, Ньургууну үтүлүктээх илиитин өндөтөн, оҕонньор саҕынньаҕыттан тутуһан тураары гыммыта, бөҕүөрбүт илиитэ халтарыйан кыайан туппат. Кини ама оннук дуо, муннубут иэдээн буолла дуу диэн ыйытыан баҕарар. Оҕонньор бокуойа суох сытар кыыһы тардыалаата, анньыалаата, атаҕын илиитин итиппэхтээтэ. Кукаам, тоннуҥ дуо? Буокай ыйытар. Сотору хайда эмэ гынан уот оттуохпут итии буолуоҕа. Сөп, Ньургуна киниэхэ ыарыытын уонна тоҥон сылайан эрэйдэнэрин кистиир. Иккиэн тэҥҥэ буорайбаталлар сөп этэ, кырдьаҕас киһини аймааһын куһаҕан буолуо. Сыарҕа эмиэ сыыгынаабытынан барда, салгымтыалаах биир мээр быыкаатык сыҕарыйан иһэр айан. Кыыс этэ-сиинэ улугуран хаалбыт, сороҕор аны хайа да диэки баралларыгар кыһаллыбат курдук буолуталаан ылар. Түөһүн, агдатын ыга ылар ыарыытыттан туймай буолан хаалаахтаата, быһыыта нухарыйда, олус сырдык сылаас эбит, кини дьиэрэҥкэй тэбэн суруктаах хатыҥар тиийдэ. Хатыҥ намчы лабаата кини саннын иэдэһин имэрийтэлээн ылла, саха кыысчаана сурукка үөрэммитэ, урут эдьиийдэрэ, ийэлэрэ хаһан да билбэтэхтэрин билэр буолбута. Ол улахан хатыҥҥа үс букваны суруйбута: П, Я, Т диэн. Суохтуур кыра сааһыттан сүтэрбит киһитин биир кэм күүтэр ийэтин аатын, ол хатыҥ таһыгар күөх хонуга Василийдыын көрсүһэр уонна онтон сиэттиһэн хатыҥ арыыны тула хаамар этилэр. Онно тиийэрин кытта маҥан былааттаах үчүгэйкээн дьахтар утары сүүрэн кэллэ. Кууһа түһэн эрдэҕинэ киһи тардыылаабытыгар уһуктан кэллэ. Хабыыс хараҥа сыарҕатыгар олоро түстэ, аттыгар табалар суох буолан хаалбыттар. Буокай оҕонньор көстүбэт. Атласов атыыһыт кинини хонноҕун анныттан ылла уонна эрчимнээхтик өрө тардан көтөҕөн баран, халыҥ хаарынан соһо былаан хааман истэ. Кыыс атаҕа үктэннэрбэт дьаралыйар, ханна кэлбиттэрин билбэккэ оргууй хардыылыыр. Хаары арыйан умуһах иһин курдукка киирдилэр, хараҕар уот чаҕылла түстэ. Уот, кутаа, киирэн иһэн көрбүтэ Буокай оҕонньор тимир оһоҕор уот оттон букунаһан эрэр. Уот күлүмнээн кытарбыт илиитин тула салаамахтаан ылар. Былаатын сүөр бастаан, ону эрэ, чэ оргууй, манна чугаһаа уокка, мин эппитим дии уот баар буолуо диэн, кытаат кыратык саба түспэккэ ыраахтан итин, барыта тэҥҥэ буолуо. Кукаан билигин чэйбит оргуйуо, бу үтүө санаалаах киһи бэлэмэ, булчут үүтээнэ, букатын дьиэ эбээт, дьиэ. Буокай оҕонньор оһоҕун тула эргичийэр, чаанньыгын уокка уурбута ырааппыт, сырылаан уулларбыт хаара намтаан эрэр. Дьэ кэлээхтээтибит, син дьон айанньыттар эбиппит буолбаат, оо дьэ өйүм хоппот этэ. Кини бу үүтээни булаары бачча айылаах тоҥортообут уһуннук айаннаабыт эбит. Кыыс көрдөҕүнэ тула кырыа буолбут, ханан да мас көстүбэт булуус иһин курдук хороон эбит. Онно байылаах дьаныспытын сөхтө. Бачча түүн, түүн үөһүн саҕана хаар анныгар сытар үүтээни булбут. Кыыс уокка тыс этэрбэстээх атаҕын улам чугаһатан истэ тымныы кини этин-сиинин барытын харбыалыы сүүрэн барда. Титириир, тииһэ ыпсыбат, онтон тымныы таҥаһын устуталаан баран оһоххо сыстан кытарбыт тимир төлөнүүнэн тыыммахтаан иһэн икки иҥэ тэтэрэн хараҕа арыый сырдаан барда. Ааҕакка, биһи хаһан да мунуохпут суоҕа. Кырдьык даҕаны мунарбыт кэлиэ доо, сир дьоно сири билэллэр, оҕом миигин билэр, мин үүтээни хаһан да сыыһа харбыам суоҕа. Буокай оҕонньор ханнык да киэһээтээҕэр үөрбүт-көппүт, бэйэтин бэлэмигэр кэлбит курдук туттар-хаптар. Акыым миигин хайдах дьааттыы истэ, ону иһиттиҥ дуо ини Ньургууна? Хи-хи, киһи үөҕүүтүттэн өлөн хаалбыт эбэтэр ууллан барбыт баара биллибэт, төһө да хааныҥ оргуйдар барыта ааһар суол буоллаҕа. Атласов атыыһыт үүтээни эргитэ көрүтэлээтэ, улахан хааһаҕын үрдүгэр өттүгэстии түстэ, манна ким да сылдьыбат сиригэр кини хааһаҕын сулбу тардан ылан баран хаалыахтарын курдук хонноҕун анныттан араарбат. Атын үүтээн эбит Акыым күллэ, кырдьык оҕонньор иирдэ дии санаабытым, ыал уһуга төһө хаалла диэн баран эйэргээн нөрүс гынна. Дьэ, эн оттон иирбэтэх киһи билэр инигин хас көс хаалла ол? Буокай онно-манна ордон хаалбыт тииһин тобоҕо көһүннэ. Эһиги ааттаах дьон өйгүт олус, төбөҕүт туохха да ыалдьыбат ээ. Ол эрээри суолга баҕас аахсыһыннарбат буолуохпут. Хаһан ханна тиийэрин кини урут эппэт үгэстээх, итиэннэ баҕар бэйэтэ да билбэтэ буолуо, айан туспа сокуоннаах, ону кэстэххинэ хантан да ааһынан үҥсэн туһаммаккын. Чаанньыгы оргуйан лыһыгырыы түөлэн күлэн барда, кырыа ууллан ньалҕарыйан эрэр, уотугар сыа быһан биэрдэ уонна хабдьытын хайы-үйэ буһара охсубут эбит. Хаһан-хаһан үргээбитин, эттээбитин хайалара да көрбөккө хааллылар, кини атыыһыты кытта хаһан да тыл аахса барбатаҕа. Кукаам төрүт айылгыта итинник буолан хаалбыт дууса диэн кэбиһээччи. Элбэх кыһалҕаны көрсөн баччаҕа кэлбитэ бу суолунан муҥу көрөн айаннаабыттааҕа, өлөр кутталлаах судаарскайы тиэйэн испитэ. Бу айана киниэхэ уон төгүл ордук куттала суох эрээри, сааһыран, кырдьан хаалбыта, кыайба-хоппот буолбута баар. Дьиҥэр манна тиийэн кэлиитэ бу эргэ үүтээни булуута киниэхэ дьол. Баттал атаҕастабыл ол киһини тиэрдэргэ үтэйэн турар. Хоохунча кинээс быстах киһини кинини көттөххүнэ көҥсүүҥ, сырыттаххына сырҕаныҥ, бараҕын. Ол ыраахтааҕы буруйдаабыт нууччатын илдьэ диэн булгуччу этэн кэбиспитэ да, ол киһиттэн бэйэтэ олус куттанар, уҥуоҕа кытта хамсыыр буолбут этэ. Ыраахтааҕыны эһэргэ охсуспут киһи кырдьыга да кинини тулутуо дуо? Онтон Буокай оҕонньор үөрбүтэ, Хоохунча саллар киһилээҕин көрөн, кырдьаҕастар билэр Дьоно кэлэн кинини көрсүбүттэрэ, ол бырастыылаһыы. Онно да Буокай холку этэ, кини хата кэдиргитин санаан барбыта. Аттанар күнүгэр соруйан Хоохунча дьиэтин таһыгар көтүтэн кэлбитэ. Онно өйүө ас тэрийбиттэрэ, онуоха туран Буокай «Икки сыллаах ыраахтааҕым суолун эн төлөө» диэн эппитэ. Ону бэрт түргэнник ылыммыта. Тутах Кыра дьалаах киһи онно улахан соҕустук этэн ылбатаҕар кэнники кэмсиммитэ. Кини ол хоохунча куттаммыт киһитин аһыйар ис сүрэҕиттэн ахтар. Манан суох буолбуту өлбүтү тиэйэргэ атаҕастаан ыыппыттара. Ол кинилэр хара өһүөннэрэ туолбатаҕа, айыы киһитэ чэпчээн сэргэхсийэн испитэ. Буокай бүүчээнин ыытынан эмтэммитэ, итии дулҕа, буор, кумах барыта эмтээҕэ көстөн тахсыбыта. Киһи сиртэн тугунан эмтэммитий? Эмтэммэтий. Сиртэн төрөөбүт ийэ сириттэн эмтэммэтэ буоллар киһи суох буолуо этэ. Кини киһи буоларыгар бары-барыта туһалаабыта. Ол үтүө киһи эмтээх диэнтэн барытыттан үөрэрэ. Өлбөт мэҥэ уутунуу саныыра. Ол ынырык айаҥҥа Буокай иккиһин саҥалыы киһи буолбут курдуга. Ол кини киһитин син атыттар курдугун билиниитэ, онон киэн туттуута этэ. Баай батталыттан кини киһитин, тыыннааҕын уонна атын дьоҥҥо туһалааҕын билбэккэ, сыаналаммакка сылдьыбытын ол айаҥҥа дьэ кытаанахтык өйдөөн турар. Аргыһын эппит тыллара сүрэҕиттэн сүтэ илик. Бу үтүө дьон бэлэмнэрэ оҕонньор кураанах маһы тимир оһоҕор симмэхтээтэ. Акыым, сарсыарда эрдэ мас мастыахпыт. Ол туохпутуй, барбаппыт дуо, манна олоробут дуо? Атыыһыт соһуйда. Дьигиһис гынна уонна үүтээн истиэнэтин кырыатын мууһун көрбөхтөөтө. Итиннэ баҕана кэннигэр туох баарый? Буокай оҕонньор тутан олорор тордуйатын ыйда. Акыым кырыа буолан хаалбыт хаардаах балык үөрэҕэһин сулбуойутан ылла. Хата бу ас буһарыахха дуу, кыһан сиибит дуу? Эргим-ургум туппахтаата. Улахан балык, бил эбит. Оччоҕо сарсыарда бэрт эрдэ туран балыктыыбыт, мууһу алларан, ону биһиги кыайыахпыт буолуо дуо? Оҕонньор киһитин хаадьылаан ымас гыммахтаата. Ама айахтаах иһин ыйыстара эрэ билэрэ сөп үһү дуо? Ол оҕонньор балыгы харыстыыр, кинитээҕэр быстарбыт киһи кэлиэн сөп. Ити биир үөрэҕэс балык киһи дууһатын тыынын толуга буолан хаалыаҕа. Кинилэр эһэлэрин аҕаларын саҕаттан быстыбыта өйдүбүтү өрүһүйэр сокуоннаахтар. Үчүгэй булчут хаһан да үүтээни Кураанах хаалларбат, үйэтин тухары кэлбэт буоллун, син биир биирдэ аһыыр аһы, биир түүн хонор маһы бэлэмнээн кэбиһэр. Кини ол үтүөтүн кимтэн да иэстээбэт, хаһан да билбэтэх киһи таһаан, тыын ылан абаранан барыаҕа. Хас муунтаный? Түөрт муунта быһыыта. Ол сыаната диэн ыл буһаран кэбис. Сүрэ бэрт буолуо, оннугар уурабыт доҕор, Буокай оҕонньор быһаччы быһаарда. Ити балык бэрт кыра да суолтата баҕар сүүнэ буолуо. Акыым чыпчылыйбахтаата, утарбата. Айан дьоно бэйэлэрэ туспа араас сокуоннаахтар, ону билэн эрэр киһи. Чэ-чэ буоллун, ону-маны баран. Ону-маны лээбиргиигин хата кыыспыт тыыннаах кэллэ, өлбөтө. Буокай оҕонньор улаханнык кэлэйдэ, хабдьытын этин тимир тэриэккэҕэ хоторон, атыыһыт иннигэр анньан баран киэр хайыста. Итинник да баҕайыга хамначчыт буоллахпын диэх курдук туттубута сирэйигэр-хараҕар көстөн ылла. Һа, хата бу аас атыыһыт үөрдэ-көттө. Кини суолга тугу да ороскуотурбата. Иһэр чэйи уонна оҕонньорго тардар табаҕы эрэ биэрэр. Киэһэнэн кини бэйэтэ холуочук буолан хаалар да кырдьаҕас сирдьитигэр утары ууммата. Оҕонньор тоҥуу хаары кэһэн бултаабыт хабдьытынан аһылыктаналлар. Онтон салҕан талаҕы сиэн эрэргэ маарыннаан барда. Акыым оҕонньордоох кыыһыт хардары-таары көрбөхтөөтө уонна дьааһыгын хаспахтаан баран биир кирпииччэ чэйи киһи сутуругун саҕа боччоччу хатан хаалбыт сэбирдэх табаҕы оҕонньорго куустаран кэбистэ. Онтон сонно арыгы ылан кутан кылбачытан барда. Буокай оҕонньор чэйин хонноҕун анныгар кыбыта оҕуста, табаҕын ытыһыгар тутан олордо, үөрээхтээтэ, хараҕа чаҕыллан, уот сырдыга сылаата-элээтэ ааспыкка, атын буолбукка дылы көһүннэ. Кыыс хотун быыкайкаан чохооҕо чэй иһэ олорорун Акыым өҥөс гынан көрөн баран арыгы кутта. Ис ыарыыҥ ааһыа, эмп, иһэн кэбис, хата бүгүн эмиэ тыыннаах кэллиҥ дии. Мин өлүө диэбитим, Акыым бокуойа суох алларастаан барда. Ньургууна буһун айаҥҥа кырдьыбак кырдьыбыкка дылы буолбут хоҥкуччу туттан оһох таһыгар олорор. Сыыстаран ыалдьыбыт ыарыыта сылааттан тоҥуттан үөрбүттүү көбөн таҕыста, көхсө таҥнары баттаан мэлдьи сүгэһэр сүгэ сылдьар курдук. Кубарыйбыт тимир оһох уотугар хамсаабакка олордоҕуна былыргы уран тарбахтаахтар мастан, таастан кыһан буруустан оҥорон кээспит дьахтардарын курдук көстөр. Этэҥҥэ буоллахпына сарсын киэһэ күөх буруону көрүөхпүт. Буокай оҕонньор уруккуттан омурдан олорбут курдук эмискэ этэн кэбистэ. Акыым бастаан аахайбата, онтон кыыс хотун эмискэ ойон турда да оҕонньору санныттан кууспутунан кэккэлэһэ олоро түстэ. «Аҕакка, сарсын дуо? Оо, ыалы булабыт дуо? Буруо диигин?» «Һай, ийээ, мин билбитим ол иһин» атыыһыт кыыһы оҕонньору иккиэннэрин хам кууспахалаата. «Оннук-оннук чугаһаатыбыт, кыайдыбыт, кырдьаҕас». Буокай оҕонньор кэпсээнэ-сэһэнэ элбээтэ, үрүт үөһэ айанын, дьоллоох сырыытын туһунан эттэ уонна Хоохунча обургу уһун илиитэ тиийбэт буолбутуттан үөрэрин, санаатын сиппитин Акыымҥа кэпсиир. Биирдэрэ арыгытын сып гыннаран баран өссө кутта уонна таллайан туран үүтээн үрдүн одууласпахтаата. Эн оҕонньоор, дьоллоох буолуоҥ этэ, кыыһыҥ баай киһиэхэ эргэ тахсан иһэрэ буоллар, оттон билигин кураанаххыт дии, Атласов атыыһыт нөрүс гынан оҕонньор кулгааҕар сипсийдэ. Биирдэрэ сэгэйэн иһиллээн олорон баран муннун уоһун сотунна. Саха атыыһыттара эһиги биһиги биһигини эбээннэри тоҕо атаҕастыыгыт, туохтан диэн эмискэ эттэ оҕонньор. Манчаары Баһылай халыҥ хаайыылары туорууругар, куотан хааларыгар ким көмөлөспүтэй? Кини ким доҕордоох этэй? Ааттаах тоҥус этэ буолбат дуо? Оҕонньор бытыгын имэриннэ. Манчаарыны таас кириэппэстэн хотойдуу көтүппүт ким этэй? Тоҥус! Биһиэхэ да үтүөкэн дьоннор бааллар, эһиги оргууй буолуҥ, олус сэнээмэҥ, Манчаарылар доҕордоро баар буолан иһиэхтэрэ, истэҕин дуо? Уон ахсыс Хаһан да быстыбат, бүтэн хаалбат таас суорбалар, үрдүк хайалар тараҕай төбөлөрүн хаар былыттара тарыы тураллар. Бытаан айан эмиэ салҕанна, табалар сыарҕалара сыылбытынан бардылар. Буокай оҕонньор бэҕэһээ киэһэ эппит тылын мэлдьэһэр курдук «Бэйи, Чэ, ол биллибэт диэн кэбиспитэ. Баҕар бу да түүн ханнык эмэ тоҥ үүтээни булаахтыаҕа. Оҕонньор күнүс бэрт кыратык тохтоото уонна баран иһэр. Табалар эрэйдээхтэр ыарҕаны, хайа аннын тумаратын ортотунан тоҥуу хаары кэһэн дьүккүһэн иһэллэр. Ыарҕаттан халты тэбинэн түөрэхтэнэ түһэллэр уонна эмиэ туран ибигирээбитинэн бараахтыыллар. Утуйдахха аччык биллибэт диэччилэр кыыс турку икки өттүнэн иэҕэлдьийэн ыла салҕан утуктаан барда. Хараҕар эбириэн, хаардаах хайаны көрөр курдук, онно үөр кыталыктар ыллыыллар уонна кырыйа көтө сылдьаллар. Кынаттара солкону далбаатыыр курдук, үөрүү ырыатын ыллыыллар. Кыталыктар төрөөбүт-үөскээбит сирдэрин алгыыллар, ол иһин бараары сылдьан кэрийэн үрдүнэн көтөллөр. Кыыс ол кыталыктары өрө көрбүтүнэн сүүрэкэлиир. Буокай оҕонньор ураһатын иннигэр киэҥ туундараҕа ыраах көстөр хайаҕа баран иһэр эбит. Күлэр да күлэр, үөрбүтэ олус. Эмискэ уһуктан кэллэ, барыарбыт тула улахан тииттэр көстөллөр уонна табалар хаары ыһаллар, көрө түспүтэ суол. Сыарҕа суол устун ойон иһэр, дьиктиргээтэ, ити суол. Ол эрээри кини санаата буолуо, көрө сатыыр да кыайан быһаарбата. Ол эрээри кини санаата буолуо, көрө сатыыр да кыайан быһаарбата. Тыа сирин ыраах омоох суола буолуон сөп эбит. Кини кыталыктары көрбүтэ, күһүн икки кыталык ыллаан лыҥкынаһа хайаны кытыытынан көтөн, Буокай оҕонньор ураһатын эргийэ сылдьыбыттара. Онно сайыспыта, киһи кыната суох айыллыбытыттан хомойон ытыы турбуттааҕа. Ону түһээбит эбит. Кыталыктары иккини эрэ көрбүтэ. Кыталык үөр элбэх буолан түүлүгэр киирдэ. Кыыс сыарҕатыгар олоро сатаата да кыайбата, атаҕа илиитэ көһөйөн хаалбыт, сирэйигэр тымныы көлөһөн тахсыбыт, уһуга көстүбэт айан күүһүн-уоҕун барытын ыллаҕа, аны мантан хаһан өрүттэрин билбэт. Ол эрээри сүрэҕэ нүөлүйтэлээн, итийбэхтээн ыларга дылы, кини дьоллоох күнү күүтэр, ыалга итии дьиэҕэ тиийэ. Арай эмискэ иннигэр кып-кыһыл кыым кытыаста түстэ. Кыыс иннин диэки дьүккүс гынна, баҕар хараҕа иирэрэ буолуо кырдьыктаммата. Билигин эрэ утуйа сыппыта түүл буолуо. Кыым халлааҥҥа устар хаар былыттарыгар тиийиэх хайалаах олус үрдүк уонна сырдык итиитэ сирэйигэр ил гынарга дылы үчүгэйиэн кыһыл кыым уот күөх унаар буруо, ырбыт сылайбыт айанньыттарга балаҕан уоттаах итии уйа утары иһэргэ дылы олорбутунан быыкаатык эйэҥнээн сыҕарыйар. Ыалга кэллибит, дьон буоламмыт, дьэ. Буокай оҕонньор саҥата иһилиннэ. Кыыс сыарҕатыттан тура сатыыр, көһүйбүт, тоҥмут, атаҕа тырыттар-хайыттар курдук ыалдьан төттөрү олоро түстэ. Кыыс мичээрдиир хараҕа кыһыл кыымҥа итии уокка. Кукаам бу манна мин биирдэ эмэ Эмиэ айаннаан, ааттаах-суоллаах олус үтүө киһини аҕалбытым баара, аны кэлэн тыыннаах буолуо дуо, суох буоллаҕа дии-дии оҕонньор балаҕанын үрдүнэн арҕаа диэки көрөн турда. Манна кэлбиппит баара, куолаһа кэхтэрэн ылла. Кини улам чугаһаан истэҕин аайы ол урукку аргыһын туһунан ахтан аһарар буолбута уонна өрө тыынара, көҕүс түһэн хаалара. Мин киниттэн ыйытыам этэ. Оо, элбэҕи ыйытыам этэ. Аҕаккаа, диир кыыс хотун. Кини бу ыал дьиэтин булбутун оҕонньор барахсан сиргэ тоҥмотоҕун иһин махтанар, ону этиэн баҕарар. Туох диэн ханнык тылы булан киниэхэ бу үтүөтүн өҥөтүн туһугар махтал этиэҥий? Оргууй турда, Буокай оҕонньор кинини өйөөн, ыһыллан тахса турар кыһыл кыымнаах балаҕан диэки хаамта. Кыыс олус үөрдэ. Кыым бөлөҕө өрүкүйэн таҕыстаҕын аайы сүрэҕэ битийэ тэбэр. Саха ыаллара олорор сирдэрин булар кэмнээх эбит. Дьол, үөрүү, хараҥа халлааны арыйа кыһыл кыым үөһэ өрө харбаһа турар, чөмөх хаарга хара кур буолан саха балаҕанын сыбаҕа харааран көстөр. Кыыс оргууй хаамар да күүһүн муҥунан хардыылыырга дылы, түөрт атахтаах чаампы анныгар эриэн ынах тириитэ сабыылаах халҕан саба түһэн турар. Олус истиҥ кини билэр итии уйата, оллур-боллур сирдээх балаҕаҥҥа тэмтэрийэн ыла-ыла түргэнник хаамар. Ыччакабыын бу халлаан уотугар соһуйбут уолуйбут дьахтар кыыс хотуну туруору көрбөхтөөтө, илиититтэн сиэтэ охсон дүлүҥ олох маска хаҥас диэки оһох чанчыгар олордо. Ордук сэтэр сэтэрдэ туох ааттааҕы көрөн бу айылаах буолла кини эчи ырааҕын ньии муустаах муораттан бу оҕонньор кыыһын илдьэ кэллэҕэ акаарыга баар алдьархай халлаантан аахсан ылаары дьахтар улахан сылабаарыгар кыһыл чоҕу симэх симмэхтээтэ оҕонньоор булкут аскыт хайдаҕый Сиикэрэ булт баар, оттон син, Буокай оҕонньор утуйар таҥаһын соһон киллэрээт хардарда: «Даайыс, ити аргыспыт атыыһыт, кинини уонна бу оҕобун тиэрдэ эмиэ тиийэн кэллим». Балаҕан иһэ бүдүө-бадаа, туох баара көстүбэт, арай хап-хара эргэ бэрэбинэлэр ороҥ сыҥаһалара тула сыл сыылбыттар, муус түннүктэр харааран чөҥөрүйэн көстөллөр, ортолоро чоҥойон хаалбыт сууммуттар. Муннаҕа диибинэ, адьас чуо саанан ыппыттыы киирэн кэллэ. Оҕонньор, дьэ ааттаах киһи эбиккин, эн курдук айанньыт баара дуу? Атыыһыт чоноччу туттан туран халлыгыраан хайҕаан барда. Бу дьиэлээх тойон утуйа сытар дуу? Тугу бултаата? Ити дуо, бултуур киһи ааттыын булчут Мэхээчэ хооноһо, диэн баран Даайыс хаҥас диэки баран хаалла. Сытыам этэ, кыыс хотун уоһун иһигэр саҥарда. Кини сылайбыта, иэдэйбитэ олус. Буокай оҕонньор таба тэллэҕин уокка үппэхтээтэ, кэҥэрдии сыта кэлбитигэр өрө тардан ылла. Хотонтон дьиэлээх дьахтар оту кыбынан тахсан үчүгэй бэриинэни көбүтэрдии сапсый... сахсыйбахтаата, таптайда. Оһох таһыгар хаҥас ороҥҥо ньургуунаны сытыардылар. Бу оҕонньор ити ыалдьар кыыһын бэҕэһээ букатын сии сыста, онтон бэргээтэ, түүн үөһүн саҕана эрэ тохтоото, ол иһин Акыым атыыһыт оҕонньору хомуруйан дабдыгыраан барда, хонор сирин булбат. Ыарыһах оҕо дуо, эмтэтээри кэлээхтээтиҥ дуу? Даайыс кыыһы кырыытынан көрө-көрө ыйытта. Буолумуна, муҥнаах хайан көрөөччү. Ол эрээри итийбитин кэннэ айанныа эбиккин, бачча кырдьаҕас эрээри туох ороон сиэбит мэйиилээх сордооххунуй? Сытыы дьахтар чыпчахайынан быһыта биэрбиттии саҥартаан барда. Манна даҕаны ырай суох, бу тыыннаах эрэ олоробут. Быйыл Миичикэ бултаабата кыах суох. Миичикэ аны киһини да сирдээбэт, тиэйбэт буолбута. Бэй, ол туох? Буокай оҕонньор соһуйда. Кини кини ол киһи мантан антах илдьиэ дии санаабыта. Онтон суорҕанынан саптан сытар киһи сирэйин өҥөйөн көрөн баран мичик гынна. Толуу киһи томтойон сытаахтыыр эбит, онтон эргийэн кэлэн иһэн сылабаары үрдэ. Итти итии киллэрэ охсуохха баара. Ити эн бэйэҥ оҕоҥ дуо? Даайыс ааһан иһэн тоҥ эти кыбынан киирэн баран ыйытта. Оҕонньор кулгааҕар сыста түһээт, хаарыаны үчүгэй да кыыс барахсан ээ дии түстэ Буокай оҕонньор. Атын киһи дииллэрэ буоллар өһүргэниэ этэ. Бэйэтин оҕотуттан атыннык санаабат, этин-хаанын курдук. Кини ураһата ити кыыс киириэҕиттэн атын буолбута, сырдаабыта. Урут үйэтин тухары дьахтар олорботоҕунуу, дьахтар илиитин суола ханна да хаалбатаҕа барыта эр киһи сатаабат киһи тикпит, үүйбүт таҥастара көппөхтөнөр этилэр. Ол барыта уурбут-туппут курдук сааһыламмыта, саҥалыы тигиллибитэ, сир-халлаан билэр, аһынар киһитэ буолан кини үчүгэйкээн кэрэ диэн кыыстаах оннук саныыр. Туура кини күнү көрөн туран Ньургуунаны ханна да ыытыа суох этэ, атыттар хара өһүөннээхтэр билбэтэхтэрэ буоллар. Оннук дьолу кинилэр эмиэ былдьаатылар. Ол иһин аара да охторун кэрэйбэккэ бу уһун айаҥҥа тураахтаабыта. Тиийэн кэллилэр, ол баар дьол. Сүүстэн тахса балтараа сүүскэ эрэ тиийбэт көһү айаннаатаҕа буолуо. Ким да үйэ тухары кэмнээбэтэх сирэ. Улам ыраатан тэйэн иһэн улахан оҕолорун атаарар үтүө дьоҥҥо тэҥнэспиттии сананна. Кини оҕотун улааппытын иһин атын сиргэ ыраах атаарар. Ыччаттар аҕалара сааһыгар көрбөтөҕүн көрүөхтэрэ, кини олорботох олоҕор олоруохтара турдаҕа. Кини дьулуура мунан-тэнэн сылдьар оҕо дьолун буллун, киһи тэҥэ буоллун, санаатын толордун, онтон атын сыал суох. Таһыттан бытааннык хааман олус хатыҥыр киһи киирэн кэллэ. Даайыс кинини көрө түһээт мичик гынна, дьиэлээх тойон Миичик эбит. Дабар бааҕата балтыһахха айаммыттыы икки санныгар тэйбэҥнии сылдьар. Доҕоор, бу уугун тиэтэт диэн Даайыска кэлэн эттэ. Даайыс чэйин кутуон баҕарбат, көҥүүр курдук түҥнэри эргиллэн баран хаҥас диэки элэс гынан хаалла. Онно баран хап-хара хатыҥ үөһүн үлтү туппахтаата, чаанньыгын иһин сыллаан көрбөхтөөтө. Кини мааны ыалдьыттарга атыыһыкка итинник чэйи кутуон кыбыстар быһыылаах. Буокай оҕонньор ону өйдөөтөҕө, чиэппэр чэйи Даайыска туттара оҕуста. «Маны көр, атаһым, Даайыс букатын атын буола түстэ, сирэйэ-хараҕа сэргээн мичилийэ турда. Өр буолла бу манныгы көрбөтөхпүт, атыыһыттартан аны туһаммат буолбуппут. Ити киһи улахан сылабаары көтөхпүтүнэн уҥа диэки ыстанна, барда кэллэ. Оҕонньоор, манна ханнык да ыарыыны быһа көтүппэт луохтуур баар. Куораттаабыта иһэр, иһэр үһү. Кыыскын киниэхэ эмтэтиэххин сөп дуо? Хайаан да. Оҕонньорго чугаһаан этэн ааста. Буокай оҕонньор улаханнык соһуйда. Өрө эһиллэн кыыска кэлэ оҕуста сүүһүн тутан көрдө, кыһалҕалаах дууһа аан дойдуга баар быстарык дьонтон саамай муҥнаахтара кинини төбөтүн бүк тутан олорбохтоото. Буухтаҕа баран лиэкэргэ олус элбэх төлөбүрү төлөөн кыыһы эмтэппитэ, аны билигин луохтурга биэрэрэ туох да суох, бу турар бэйэтэ. Истэҕин дуо Ньургуна Ньургууна бэргээтэ букатын диэн Атласов атыыһыкка баран эттэ: «Луохтуур баар үһү, эмтэтиэм этэ бачча сири аҕаллым, хамнаспын төлөө, бэйэҥ билэҕин санныбар эрэ сүкпэтим, ону да кыайбат буолан, санаа хамнаспын бүгүн субу билигин аҕал». Туох даа, тугуҥ эмиэ ол эмэй Дьокуускай эбэҕэ тиийдэхпитинэ луохтуурдар бэйэлэрэ көрдөһөн эмтиэхтэрэ, аны ыалы булла, хата аара өлбөтө буолбат дуо? Кыыс өлүө, эйигин иириэ диэн куттаммытым, сиргэ быстарыахпыт диэн. Кэллибит, бүттэ. Ардырҕай акыым туора киһи ыарыытынан ыалдьыбат. Аахсыллыаҕа, эйигиннээҕэр буолуоҕу кытта. Буокай оҕонньор эрэйдээх уоска оҕустарбыттыы аах баран хаалла. Ол ыраах сиргэ куоракка дьөрү өлбөт мэҥэ уута баар да буоллаҕына тиийэр кыаҕа суох уонна кыыс итинник ыалдьа сылдьан өссө дьалхааннаах айаҥҥа ыраах сиргэ барара хайдах да кыаллыа суоҕа. Кинини онно ким да биэбэйдээбэт, санааҕа ылларан букатын охтон түһүөххэ айылаах нук түһэн оҕонньор олорунан кэбистэ, итии чэйи сыпсырыйбахтаата. Тугун сүрэй, тылыҥ-өһүҥ, атыыһыт ама киһи, Даайыс иҥэн батан олорбото, киһитэ Миичэкэ кырыытынан кынчарыйан көрүтэлээн кэбиспитигэр күллэ. Оттон тугуй ити? Булгу мас курдук ааҕыс, Буокай оҕонньор дьэ эбии сэтэрэн турда. Киһи көлөһүнэ, ол хайдах туохха эрэ аахсаары гынаҕын диэн. Һа, туох буоллуҥ? Таба тиийэр сиригэр аартыкка аахсыахпыт, ахсаан хаһан да хаалбат, Акыым күлэн алларастаата. Манна ханна дьаарбайаары гынаҕын, үп-ас наада дуо? Бу оҕонньор дьахтара суох, онон баҕар Буокай эмиэ мах гына түстэ, мух-мах буолан хаалла. Кини киһини кытта тэҥҥэ аахсыбатах, мөккүспэтэх баҕайыта. Ыгылыйан кыыһыран барда. Соҕотоҕун таас үрэхтэри үрдүк хайалары киэҥ туундараны кэрийэ сырыттаҕына ким да тыыта ырыта барбат буолара. Онон олус холку киэҥ бэйэтэ улаханнык барда. Хамнаспын төлөө, эбэтэр сөмүйэтин чочотон атыыһыт хараҕар чугаһатан эрдэҕинэ аһаран биэрдэ. Мин син биир булан ылыам. Атыыһыт күлэр уонна сыҕарыҥнаан аһаран биэрэр. Кини дьикти киһи. Бэйэтэ киһини хомпуустуура кэллэҕинэ туохтан дэҥнибэт, тардына түһэри билбэт. Оттон атын киһи киниэхэ дьорҕойдоҕуна кулук-халык буолар. Арааска, илэчиискэ бэрдэ диэтэ оҕонньор кыыс хотуҥҥа тиийэн. Ким ол? Ардырҕай атыыһыт ол иһиин ырайар ыт эбит. Ньургууна саҥарбата. Ити оҕонньор көнө үтүө сүрэҕэ бары дьонтон көрдүү сатыыр. Атыыһыттар кини курдуктара буоллар хамначчыттан атын буолуо суох этилэр. Ким эмэ балыйан албыннаан түөкэйдээн байаллар. Ону ити оҕонньор туруору атастаһан киһиэхэ тэҥинэн аахсан байалларын курдук санаахтыыр. Эрэммитэ, хамнаһын туһунан тугу да быһаарса барбатаҕа. Оттон атыыһыт ити кырдьаҕас киһини албыннаан баран кимтэн ыраас курдук кэпсэтэ, кэпсэнэ олорор. Сиргэ кини халлааҥҥа айбыт таҥара эрэ баарын курдук куолулуур. Куолаһа улаатан таҥаһа тэбээн эрэр курдук тап-табыгырас буолан барда. Муустаах байҕалга баар эбит, баай, мин куһаҕана суохтук сырыттым, дьэ ол баар, диир кини. Саҥата: «Кыыстаах оҕонньор бэккиһииллэр, билбэт ыалларыгар кэлэн тугу саҥарыахтарай, атыыһыт, баай киһи бастыҥ остуолга олорбут уонна кутан симэн эрэр». Кини сылайбатаҕа чахчы. Онно хоту сиргэ быстарык ыаллар олус аччыктар, мэлдьи тииймэт-түгэммэт соругар олороллор. Киэһэ булчут киһилэри кэлэрин күүтэн сылбырхай ууну оргута сатыыллар. Ол булчут киһи муҥнаах сору, сору көрөн ыран быстан тиийэн кэлээхтиир да сороҕор букатын кураанах буолуоҕа. Ол баар хоту сир дьонун олохторо. Кинилэри ким да өрө тарпат, ким да көмөлөһө илиитин ууммат. Бары кимиэхэ эрэ хааннарын ыспыт буруйдаахтар курдуктар. Оннук атаҕастаналлар. Кинилэртэн баран атыыһыт араас кылааннаах түүлээҕи баайы сомсон иһэр. Дьэ ити баар алдьархайдаах баттал атаҕастабыл көстө соролоон ылыы. Чаҕакка кыыһырыма син биир диэтэ кыыс хотун. Мэйиитэ бырдаҥалаатаҕына билиэҕэ, Буокай оҕонньор муннун анныгар бор гына этэн кэбистэ. Тыый да, туох диигин? Кыыс хотун олус соһуйда, кулгааҕар сипсийэн ааттаста. Кини оннук быһыынан тугу ситиһиэ суоҕун өйдөтө сатаата. Биирдэрэ буоллар сыыһа ыппаппын диэмэхтээн баран улам суоруйан куччаан хаалла. Кыыс көрдөстө, ааттаста. Биирдэрэ ону ылынан аттыгар саҥата суох нөрүйэн олороохтоото. Ыалдьар киһи кыыс оргууй саҥарар, онтон нухарыйан барда, сылайбыта, ыалдьыбыта олус күөмэйэ таас тахсар бүтэн хаалбыт, сэниэтэ суох. Оҕонньор кыыс кыламана оргууй сабыллан барарын кытта ньылбыйан турда уонна атыыһыкка эмиэ тиийдэ. «Мин эйигин хаарга олоппутум буоллар билиэҥ этэ ээ?» Буокай оҕонньор омурдан баран ыһар курдук эмискэттэ. «Биир саһылы, эбэтэр кырсаны мас курдук ылабын. Ону мин киһи дууһатыгар, киһи тыынын толугар биэриэм. Кыыскын бэйэн ыарытыннардыҥ, бэҕэһээ түүнү быһа айаннааҥҥын уонна дуо, мин буруйум суох, ардырҕай акыым чонос гынна. Онон суох. Буокай оҕонньор кэннинэн тэмтэрис гынна уонна олоро түстэ. Кэтэҕэриин ороҥҥо утуйа сыппыт булчут Мэхээчэ куобах суорҕаны илгэн кэбиһэ тойон турда. Көрүҥнээх ахан киһи буолан биэрдэ, дьиэ ортотугар даадарыс гынан түһээт, өттүк баттанан кэбистэ. Кини туһунан муустаах муора олохтоохторо эмиэ билэллэр. Буокай оҕонньор арыыга кырсалыы сылдьан көрсөн турар. Быыкайкаан илиитин кэлтэччи тутан ойон туран дорооболосто. Киһи хамнаһын хайаан да төлүөх тустааххын, булчут Мэхээчэ көөҕүнү түстэ. Онтон атын кэпсэтии суох. Дьиэлээхтэр билэр буолан сонньуйан кэбистилэр. Оттон хоноһолор бары соһуйан һык гына түстүлэр. Ким да саҥарбат. Албын муҥнаан атыыһыт ойон турда утары баран илиититтэн сиэтэн иһэн хайҕаан айдаан бөҕөнү түһэрдэ. Булчут Мэхээч остуолга кэлэн икки илиитинэн тайанан баран оргууй олоро түстэ. Истэҕит дуо? Олох куһаҕан. Дьон хоргуйаллар. Бу иэдээн. Эһигиттэн ону сороххут билбитэ, оттон бу суор-тураах курдук сылдьааччылар, атыыһыттар өйдөөбөттөр, кинилэр баайдар уһуутаата. Былыр-былыргыттан дьон барылара дьоллоох буолалларын туһугар төһөлөөх иэдээний, ону биһиги манна олорон билбэппит ээ. Кырдьыктаах туһугар өйдөөх-санаалаах өттө сыппаттар, төһө хаан тохторун өйдөөбөппүт, ону бу манныктар атыыһыт аймаҕа билиэн да баҕарбат, суох туох барыта таҕыстабыл баттал бүтүннүүтэ иэстэбиллээх буолуо. Үтүө үлэһит дьон эһиги илиигитигэр кыһыл көмүс кылааты кутар кэриэтэ ити түүлээхтэрин, төлө көлөһүннэрин албыннаталлар. Онон байаҕыт, ол иһин тарайаҕыт. Кылааннаах сыаната төһөтүн билбэт, ону иһириспэт дьон мэлдьи дьадайан быстан иһэллэр. Оттон эһиги тугуй? Булчут Мэхээчи дьүккэтинэн көрбүт, киһи эрэ чаҕыйыах, бухатыыр кэриэтэ көрүҥнээх. Кини ити бэйэтин көстөр дьүһүнүн курдук күүстээх санаалаах туохтан толлуо суох курдук киһи. Маннааҕы баайдары, албын атыыһыттары кытта үҥсэн-харсан мөккүһэн, айдаанын тардар буолбута ыраатта. Чугас эргин билэр дьоно дьадаҥы булчуттар сыанаҕа тапсыбатахтарына киниттэн сүбэлэтэр, тугу этэллэрин ыйытар буолан эрэллэр. Булчут Мэхээчэ бэйэтэ иһиттэн итинник ону-маны билэр киһи буолан хаалбатаҕа. Кини сыылкаҕа кэлбит дьону кытта доҕордоһор, өссө сурукка үөрэммит. Ол иһин даҕаны өйдөөхтөртөн уһуйуллубут буолан онуоха эбии бэйэтэ да билэр-көрөр киһи ханнык да улахан атыыһыттары чаҕыталыыр буолла. Бэйи, бу доҕор Акыым атыыһыт ойон турда уонна эмиэ төттөрү суоруйан олоро түстэ. Ыраах сиринэн хоту муустаах муоранан эргийэн иһэр да, итинник киһини көрсүбэтэҕэ чахчы. Онон улаханнык хаайтардаҕа буолуо да биллэрбэт. Манна биһиги сирбитин билэн-көрөн былыргыттан атыыһыттар кэлэллэр. Кыра, хара норуоту аһатар, иитэр кинилэр эрэ курдук тутталлар. Ол сымыйа. Дьон аны өйдүөҕэ, кинилэр араас кылааннаах түүлээҕи ылан аҥарыттан аҥарын ордук атыылыыллар. Онон байаллар. Ол киһини аһыммат буолбут ымсыы өйдүүн-санаалыын дьону соролуурга эрэ туруммут сур бөрө курдук урдустары биһиги бэйэбит да уодьуганныыр буолуохпут, мустуохпут, бары биир сүбэни ылыныахпыт, биир эмэ киһинэн бэйэбит дьоммутунан барыһы өссө билэ, амсайа иликтэринэн түүлээхпитин эргитэр буолуохпут. Оччоҕо эһиги сирэйгит хайдах буолуой эт эрэ, бу атыыһыт. Ким да саҥарбат. Булчут Мэхээчи бэйэтэ наар айдааран барда. Манна баар дьон бары да атыыһыттартан хаарыйтарбыт, барбыттара ырааппытын кэннэ сыананы истэн ытаабыт-соҥообут дьон олороллор. Билигин да кинилэр бултара төһөҕө тиийэн турарын кыайан эппэттэр, билбэттэр. Бары барыта наада туһугар кутуу чэйгэ, хамса, табахха да тииҥи кырынааһы биэрэргэ тиийиэхтэрэ, ол кинилэр дьылҕаларын аналларын эрэ курдук. Диэмэ даҕаны, эйэнэн кэпсэппит оннук төлөнүө этэ, Буокай оҕонньор Атласов атыыһыт диэки кылап гына көрүтэлээн кэбистэ. Буокай оҕонньор, эн эрдэ төрөөбүккүн үчүгэйи көрбөккө хаалыаҥ буоллаҕа дуо? Бар дьоҥҥо билэр, өйдүүр, барыны быһа этэр үөрэхтээхтэр бааллар, охсуһааччылар бааллар. Кинилэр кэлэл билэллэр бэрт сотору, эбэтэр хойутуу да соҕус буоллар итинник албын-көлдьүн аймахтартан дьон көлөһүнүн төттөрү иэстээн ылыахтара. Оннук кэм кэлиэҕэ. Эн соҕотоҕун эрэ эстибит-быстыбыт буолбатаххын. Эн курдуктар манна да атын манна да атын даҕаны сирдэргэ элбэхтэр. Кинилэр бары тыыннаах дьон, иэстиэхтэрэ, уһуктуохтара, охсуһуохтара. Булчут Мэхээчэ саҥардаҕын аайы биир кыыһыран тымтан иһэр. Кини үйэтин тухары бултаабыта, биир күн сынньанан сыппатаҕа. Миичикэ төһө байан-тайан олороруй? Ээ, суох, хантан туга кэлиэҕэй? Кини оннугар атыттар куоракка, атын улуустарга атыыһыттар байдылар, ол баар. Ха, ардырҕай Акыым уолугун хам туттарбыкка дылы өрө эҕирийбэхтээн, бөтүөхтээн ылан баран күллэ. Олус сөпкө өйдүүр киһи эбиккин. Мин кимтэн да өй былдьаспат киһибин өссө дойдубар сирбэр дьалбаа киһи дииллэр. Онтон тугун кыһаллыамый, өлөн барар үһүбүн дуо, кими да атаҕастаабаппын. Оҕонньор, мин эйигин кэлэн иһэн тугунан баттаатым атаҕастаатым ыл эт, оннук куһаҕан дьоннор бааллар, ол улахан уҕалдьылаах баайдар. Мин диэн оттон тугу эмэ атастаһа баайдарга хорхооттор эрэ буолан сылдьар дууһабын. Мэхээчэ сыыһа өйдөөбүккүн. Ол мин диэн баайа суох субу турар бэйэм сулбу тарпыт быһах курдукпун ойох оҕо суох сири-дойдуну көрөөрү оннугунан ыалдьар буолан тэбиллэн хааллым. Хата бу көмүскэм бүтүн эргийдим. Кыыһын атааран бу оҕонньор бэйэтэ кэлсибитэ уонна ха, онно тугуй, атыыһыт моонньо уһаан дьүккүс гынан ылла. Оннуктуу, булчут Мэхээчэ күлэн кэбистэ. Ити атыыһыт үгэ-тамах тылларын куоһары көрөн олорор киһи. Кырдьыга наада. Булчут Мэхээчэ сааһын тухары эрэйи-кыһалҕаны көрсүбүт киһи хара тыа улахан. Күөллэр, өрүстэр ииппиттэрэ, киһи оҥорбуттара. Алта сааһыттан ыалга хамнасчыт буолбутаах. Хантака кинээс эмээхсинэ өрөһөөх, билиҥҥэ диэри хабытайданан сылдьар. Кини иитийиэх оҕо оҥостуох буолан ымманыйан ылбыта. Оҕону атаҕын сыллыыр баҕайы бу үчүгэйин дии-дии айаҕаланан туох баар сүөһүлэрин, малларын дуомун бүтүннүү ылан тулаайаҕы дьиэтигэр илпитэ. Ол күнтэн ыла уол муҥ бөҕөнү көрбүт, киһи буолуо суох диэн кэпсэтэр буолбуттара, муомуран хаалбыта. Онтон 13 сааһыгар тиийиитигэр эмискэ улаатан бигэ-таҕа буолбут, ол кэм киһи илиитин санна уйар буолуута уонна ыар атаҕастабылы утары турбут кэмэ этэ. 13 сааһыттан итии дьиэ, минньигэс ас, ийэ-аҕа биэбэйин билбэккэ хара тыа, таас хайа ордууламмыта. Мэник тыал ойуур маһын, тыа, уу маһын тараан ааһар тыаһын барытын араарар, ааҕа, атын-атын тыастааҕын, ырыалааҕын истэр буолбута. Көтөр-сүүрэр бука барыта тус-туспа саҥалаахтар, куоластаахтар, Ол дьикти куоластар кини сүрэҕэр үөрүү буолан кутуллубуттар. Кини ытыы сырыттаҕына ырыа чыычаах ыллыыра, санньыйан санаарҕаан истэҕинэ чоруун кэҕэ омуннаахтык этэр буолара. Ол аан дойду эриккэс ырыалара кинини үтүө санаалаах буол дииргэ дылылара. Аҕыйах сылынан атыыһыттар ааттаан кэлэллэрэ. Булчут бэрдэ кини, ханнык баҕарар сыаналаах кылааннаах түүлээх кинини күөйэ көтө батыһа сылдьар курдуга. Хара тыа, таас хайа байым баайа кини тыыныгар олоҕор толук буолбута. Онон кинээс эмээхсинэ төһө да ааттаһа сатаабытын иннигэр ааннарын аспыта суоҕа. Билигин бу нэһилиэк биир бастыҥ ыала буолла, ол баайынан буолбатах, дууһата ырааһынан, дьону кытта билсиитинэн, атас-доҕор буоларынан. Кини урут хаарга хааман ааспыт кыыл суолун сурук оҥостон ааҕара, оттон билигин көскө кэлэн олохсуйан хаалбыт луохтууртан үөрэнэн аны суруксут бэрдэ. Тоҕо бу бардамҥыный? Хайа сир уутугар бачча бөлөн үүрдүҥ? Атласов атыыга тахсарбатах курдук дьабадьыта хамсаата. Көрдө көрөөт миэхэ туоххун былдьаппыт киһигиний? Эн саҕаны кытта кэпсэтэн көрсүһэн сылдьар инибин. Манна бу сиргэ субу эрэ кэллим. Кимиэхэ да хааммын ыспатаҕым. Олус толоос урааҥхай эбиккин. Дьиэлээхтэр имис-кумус гынан икки ааттаахтар аахсалларыттан чаҕыйан олордохторуна хаҥас диэкиттэн Даайыс курбачыйан кэллэ. Сир диэн, дьон диэн кэлбит буоллаххытына ити баар суох киһибит диэн айдаара түстэ. Булчут Мэхээчи мичик гынна. Туох буолуой өс-саас үйэ тухары улаатан, тыҥаан турар. Ол тугунан дэлби ыстанар өссө биллибэт. Иҥсэ мэнэгэй атыыһыттар ыла кэлэллэр, кинилэр бааллар хоту сири сиэччилэр. Балаҕан дьигис гыныар диэри булчут Мэхээчи ньиргиэрдээхтик саҥарда. Дьон норуот хараҥата тугу да билбэтэ кинилэргэ дьол. Суох бэйэ итинник буола туруо суоҕа. Атын олох, атын кэм кэлээрэй. Атыыһыт кэпсэммитэ ааһан хаалла, кулук-халык гынан куолутунан истибэтэҕэ буолан хаалла. Онтон саамай сөпкө этэҕин, ити куһаҕан санаалаахтар суох буолуохтара. Мин дьиэбэр ааттаах араатар киһи баар, Борокуоппай, сааһын тухары саҥатынан тотон сылдьар. Онтуката хобордооҕу таһыйан чыычааҕы көтүтүү, онтон атын буолуо дуо? Мин саҥастаахпын, дьоло суох дьахтар, саҥаспын хаһан да быһа гыммаппын, кини дьиэбин дьиэлээн олорор. Бу аан дойдуга миигин күүтээччи, кырдьыга этээччи ол кини. Уйбаан Уйбаанабыс диэн киһи баар, буруйдаах, көскө сылдьааччы, ол киһи. Булчут Мэхээчэ атыыһыт диэки дьүккэтинэн көрдө. Кыыс хотун өндөс гынан тура ойуон баҕарда да агдата ыалдьар эбээт кини ол киһини нууччаны уруккуттан истэр этэ ханна эмэ көрсүһэн саҥатын истиэн баҕарара уон көстөөх сиргэ кэлэн тохтуурун сөбүлээбэккэ Хобороос дьыала оҥотторо үүрдэрээри тииһэ сылдьыбыта онтон ыла кыра сааһыттан Уйбаан нуучча туһунан бэрт элбэҕи истибитэ эн ол киһини билэҕин көрбүтүҥ дуо Логин доҕоро булчут Мэхээчи сэҥээрэн барда ханна баарый Акыым ити киһи дууһатын тэһи көрбүтүттэн эгэ-дьэгэ буолла, айаннаан иһэн дьиэтин бэйэтин дьонун-сэргэтин ахтан бардар эрэ биир нууччаны олус кытаанахтык саҥарар үөҕэр этэ. Ону аргыстара билбэт буолан аахайбаттара. Мин да баарбын тыыннаах тиийдэхпинэ анныгар кылы тардар инибин диэн тыллааҕа. Аны ол киһитин ити хайҕаан бардаҕа. Онон уонна онон бу дьоҥҥо күндүркэйэргэ сананна. Бүтүннүү эргиэн киһи суобаһа эмиэ эргиэн эбит. Аллаҥҥа баар, уруккуттан олорор, ол биһиги киһибит, Борокуоппай букатын хоолдьугата ээ, атыыһыт күллэ-үөрдэ киһи ханан эмэ сииктээх тыын булар сирин таайааччы. Булчут Мэхээчэни итинэн уоскуттаҕа. Ол киһи туһунан ыйыталаһа кэпсэтэ олордохторуна Буокай хайдаҕын да иһин хамнаспын ааҕыс, луохтуур кэлиэҕэ. Луохтуур да, ха, ол киһиҥ бу бачча күөмэйин туора хотунан сотунна атыыһыт тот баай киһи буолуо эйигиттэн тирбэҕэлэһиэ дуо? Баайдар, Буокай оҕонньор хаптас гына түстэ, хайда эрэ ити тыл сүнньүгэ саайбытын курдук. Иҥсэлээх буолуо оччоҕо, ол биһиги тугунан Булчут Мэхээчэ күлэ түстэ. Кини луохтуур иҥсэлээх аатырбытын сөхтө быһыылаах. Онтон курус гына түһээт сиэбиттэн ыраас кумааҕыны ылан тэнитэн, «Көр эрэ, Атласов атыыһыт бу манна дьыала оҥорон суукка түһэриэхпит оччоҕо барытын төлүөҥ. Бу илдьэ иһэр түүлээххин аҥарын тыырдаран ылабыт, сол курдук» нүһэр баҕайытык эттэ уонна килбэс гына көрүтэлээтэ. «Үтүө өттүнэн төлүөҥ суоҕа, биһиги бэйэбит ылан биэриэхпит». Атыыһыт төттөрү-таары хаампахтаата, булчут саннын үрдүнэн ыраас кумааҕыны көрдө. «Кыыс хотуну эмтэтэргэ мин бэйэм кыһаллабын. Төлүөм, луохтуур төһөнү көрдүүр, сыҥааҕа хамсыыр да соччону биэриэм, соммун да атыылаан, саҕынньахпын устан да биэриэм». Ардырҕай Акыым хаһыытыы түстэ да, булчут Мэхээчэ тутан олорор кумааҕытын сабы харбаата. «Кыыс хотун туһугар эн кыһаллыма. Мин 19. Муос булгу тоҥор тымныыта бу таас дьааҥыларга иҥэн хаайтаран турар. Манна аньыылаах-буруйдаах дьон олороллор диэххит дуо? Суох, букатын тугу да үйэлэригэр куһаҕаны оҥорботох, кими да атаҕастаабатах дьон олороохтууллар, кинилэр да бара кэлэ сылдьыбаттар, үптээхтэрэ, баайдара эрэ айанныыллар, араас сиргэ тиксэллэр. Дьааҥы булчут дьон тоҥ сирдэригэр булан ааһан сылаас уйаланан олороллор. Киһи кыайбатаҕа, сатаабатаҕа суох, хас күн аайы тыыннаах буолар туһугар охсуһан, син ыал буолан олороллор. Чуҥкук, кэлии-барыы аҕыйах, онон атын сиргэ дьон хайдах олороллорун кулгаахтарынан иһиттэхтэринэ да үөрэллэр. Биир эмэ айанньыт таба хаамтаран кэллэҕинэ чугас эргиннээҕилэр бука бары мусталлар. Миичикэлээххэ атыыһыт уонна кыраһыабай кыыс кэлбитин истэн сыбыытаһыы буолла. Кыыс хотун мэлдьи сытар үгүстэрэ биир тылы саҥарбытын истибэккэ тахсаллар. Сааһырбыт хайдах эрэ санна суптуйан самыыта түөһэ дьиктитик култайталаан хаалбыт эмээхсин дьахтар ааҥҥа кыбылла-кыбылла мүччү ойон киирэн кэллэ. Ороҥҥо налбас гына олоро түһээт халыҥ былаатын арыйа баттаата, кытархай иэдэһэ былтайа түстэ, эдэригэр олус үчүгэй дьахтар эбит, сэбэрэтэ билигин да кэрэ. Өрөһөлөөх эмээхсин таарамталанан бэрт үһү, туох ааттаах быһа кымньыылаата буолла, эмээхсин Ол туһунан элбэҕи этэн субурутан барда. Эмиэ да дьүөгэтин курдук уонна ол дьахтар эдэригэр бу кэдирги сигилитин туһунан да умнубата. Ити Мичкалаах ыаллара дьахтар кини ким да ыйыппатар даҕаны бэрт бэлэм кэлтэччи сэһэннээх киһи. Луохтуур кэлбитэ буолуо диэн тэҥсик ыыта сырыттылар. Ол киһи бу биһи ыаллары сэҥээрбэт, көрдөтө сырыттаҕа. Ол акаарылара ээ, бачча кэлэн баран аны манна иҥэн сытыа үһү. Тохтоппотох дьыллара ини. Суох-суох манна күүтэбит да, суох, Даайыс үлэлии-хамсыы сылдьан хардарда. Онтон ол хайа эрэ эмээхсин ыалдьыбытын туһунан кэпсэтии бүтэн хаалла. Эмээхсин аны кыыс хотун тоҕо туохтан бачча ыраах айаннаан иһэрин ыйыталаһан барда. Ыраахтан ырааҕы тайанар барахсан эбиккин дьээ, ити ээ, ситинник буолааччы. Хайдах тиийээхтиигин, туох билиэ баарай. Ээ, тиийиэҕэ, Даайыс хаҥас диэкиттэн хардара оҕуста. Чобоо оҕо эбиккин, урут хамманна кэлэ сылдьаргар икки оҕолоох курдуга ити кыайар оҕонньоро миигин ойох ылан бараары сымыйалыыр ээ, бэйиккэй, дьахтар сутуругун боччоччу тутан көрдөрдө. Муҥнаах баара, онтон эмиэ сыыйа сыппайа саҥаран барда. Ыраас диэн бэйэлээх оҕолоох эбит, дойдуга ыыттаҕын аны көрбөт да ини, манна дьааҥы кыргыттара кыраһыабайдар Таас үрэх оҕолоро дии-дии туо ааттаах атыыһыттар баайдар матарыһыы бөҕө дии аны кэлбэт ити акаары сордоох эбиэт эмээхсин саҥара-иҥэрэ күлэ түһэ олордо онтон Таайыс диэки көрөн баран сыҕарыс гынна тарбаҕын эймэҥнэтэн ыҥырда хатыа истэҕин дуо булчут Мэхээчэ иирэн хаалбыт кыраамыкы туппут Дьахтар хараҕа улаатан тэрбэйэн барда. Кыраамыкы тугу туппут Даайа саахайбата ити дьахтар барыны улахан айылаах суолталаах курдук кэпсээбит бэйэтэ. Мэйиитэ иирдээҕиччэ буолуо көскөй ыһылыйбыт. Манна хоммута туох буоллаҕай? Омуркун абырахтыыр иннигинэ хайа Дьахтар күллэ, хараҕа кылаҥнаан куччаан барда, тэллэгэр уоһа хомойбут оҕолуу ньимийэн хаалла, оннук олордо Онтон оргууй туран олус налаҕадыйан хааллым ээ бу, бытааннык хааман самыыта төгүрүйэн тахсан иһэн хайыста. Булчут кыраамыкы туппут. Тугу даа? Туга буолуой, кумааҕы диибин, уоһа чорбос гынна. Сурук диибин. Мин төбөм кыра, ону кыайан ньыхайан намтаан хаалла. Онтон төттөрү хааман кэлэн, хаптаайы кулгаахтаах истибэтэх баҕайыта, аньыы даҕаны, ыраахтааҕы эстибит үһү. Эс Иирдим ээ, Кириэс охсуммахтаата, саҥарбаҥ чып кистэлэҥ. диэн баран таһырдьа элэс гынан хаалла. Кыыс хотун оронугар олоро түстэ да, дьахтар хайы-үйэ суох буолан үрүҥ туман тымныы кутуллан баран орон анныларыгар иҥэн сүтэн хаалла. Кыыс өрө тыынна, ити тугуй туох буолла дии саныыр. Даайыһы көрбүтэ сапсыйан кэбиһэн баран дьиэ ортотугар турар, бэйэтэ иирбит, булчут этимэт ини диэт ааны өҥөйөн көрдө. Ити баар, эмээхсин ол чып кистэнигин атын ыалларга этэ арҕаа баран эрэр, бу хаамарын. Даайыс күллэ. Барыны таһа кэпсии сылдьар буоллаҕа, хаһа омуна сымыйата биллибэт. Суох, суох, туох эрэ баар булчут Мэхээчэ манна тоҕо кэлбэтэҕэ буолуой? Ким билэр мээнэ лахсыйар ини, оннооҕор биирдэ Уркуускай куоракка ханнык эрэ букатын киһи көрбөтөх эһэ курдук бухатыы халлаантан түспүт диэн сэһэргэһэ сылдьыбыта. Бэйэтэ этэр, Өйүнэн мөлтөх дуо? Һии, оннук буолбатах барахсан, биһиги сэттэтэ иириэхпит кини суох, өйө-мэйиитэ бэрт, иҥэ бата сатаан итинник дьэ эргитиилээх эмээхсин диэтэҕиҥ. Ньургууна кэҕис гынна, кырдьык оннук сымыйаны да киһи өйө суоҕа тарҕата сылдьыбат, кини тыла-өһө барыта уурбут-туппут курдук буолан иһэр, биири этэ олорон атыҥҥа сибээстээн кээһэрэ дьикти. Бэҕэһээ киэһэ киирэн, «Хатыайдаайыс, тугу билэҕин? Ити мин ыалым баҕайы атыннык сырбаҥнаан эрэр эбит ээ. Ону баара биһиги тугу да билбэппит. Хаптаха кинээс улахан уола куудьуйбут сах оннук». Даайыһы өттүккэ охсон имнэнэн кэбистэ, ол киһи атыыһыт кыыһын ыраахтан Дойду иһириттэн ойох ылбыта, баара эрэ 6 ый буолбут буолбутун сонно ааҕан таһаара охсубута уонна сөҕөн-махтайан кэпсээбитэ. Аны букатын атын буолла, дьиэ эргиннээҕини түөһэн тахсара уурайбыт. Даайыс эмээхсин тылын син биир аахайбата, эмээхсин тылын Оһох кэннигэр бурдугун тардан дьигиһитэ турда. Онтон кыыс хотун олус мунаарда, тугу эрэ дьиктини эппит эмээхсинтэн сатаан ыйыппакка хаалбытын кэмсиннэ уонна туран Даайыска тиийдэ. Аны хайа кэппитинэн бурдук булунарбыт буолла, былырыын Миичэкэ бэйэтэ тиэйэн таһааран абыраммыппыт аҥара барыс. Манна аҕаллахтарына сыаната диэн уйан туруоҥ суоҕа. Даайыс кыракый чохооҕо куппут сэлиэһинэйин иҥнэҥнэтэн көрдө. Былырыын Миичэкэ арыы Төрүттээҕэ буоллар киһи байар булдун бултаабыта ханна баарый? Биһиги сиигириэх дьоммут дуо, быйыл тугу да бултаабата, баара икки саһыл. Ханнык булт ити дал кэтэҕэр кэлэн баайыллан биэрэр үһү, букатын кыайан хаампат буолан хаалла. Билигин аны бэйэҥ барыаҥ диир. Мин сааспар айаннаабатаҕым. Сатаан эргитиспэккэ дууса эргитиспэт дууса буолуом. Бу орто дойдуга киһи быһыылаах өр буолбат ааһа турар. Мин киһим ити тас көрүҥүн көрүмэ үтүө киһи мэлийэрэ буолан эрэр. Эйиги дэлэҕэ кыйдаабаттар, өһүөннээхтэр кири бөҕү сөбүлээбэттэриттэн оннук дьиикэйдик киһи сиэрин таһынан быһыыламматтар. Ньургууна ити эн муҥҥа түбэспиккин истэн баран хата хомойдум. Ким барыта тапталын, инники олоҕун сиидэ курдук билэрэ буоллар букатын атыннык дьаһаныа этэ. Оннук суох сэмэлиир да сыыһа. Оҕо барахсанан ону Саныаҥ, өйдүөҥ баара дуу, ол улахан син дьахтар эҥин ылбыт киһи бэйэтэ билиэтэ, ити гынан баран ол эрэ эр дьоннор тугу өйдүүллэр үһү, үчүгэйкээн кыыһы көрөн туран. Оттон мин эрэйдээх ити биир киһилээҕим, Миишэкэм аны сотору суох буолан хаалыа. Инньэ диэмэ, луохтуур эмтиэҕэ кыыс хотун хомойон утарда. Киһи үтүө киһи хайаан да тыыннаах буолуох тустаах. Куһаҕаттар ити буруйдаахтар, аньыылаахтар өлүөхтэрэ, сүтүөхтэрэ. Оттон ыраас киһи биир кэм өрө да байан иһиэҕэ, син биир өлүө суоҕа. Даайыс сыыһаҕын эмп көстүө. Кыыс хараастан саҥата суох барда. Ханна тиийдин да ыар олох манна туох бэйэлээх кэлин уларыта тутан дьоллуо баарай, таҥара үөрэҕэр аҕабыыт Киристиэс сиринэн хаампытыгар олус өлгөм үүнүү үүммүтэ үһү. Яблоко сиҥнэн сыппыт яблоня уйбакка сиргэ иэҕиллэн түспүт. Манна Саха сиригэр ханан эрэ түһэн кэллэҕинэ биир кэм сайын буолуо, үп-ас баай бөҕө диэн бөөҕүнүү олорор буолара. Кыыс хотун оронугар олоро түстэ да, дьахтар хайы-үйэ суох буолан үрүҥ туман тымныы кутуллан баран орон анныларыгар иҥэн сүтэн хаалла. Кыыс өрө тыынна, ити тугуй, туох буолла дии саныыр. Даайыһы көрбүтэ сапсыйан кэбиһэн баран дьиэ ортотугар турар, бэйэтэ иирбит, булчут этэ. Этэмэтини диэт ааны өҥөйөн көрдө. Ити баар эмээхсин ол чып кистэнигин атын ыалларга этэ арҕаа баран эрэр бу хаамарын. Даайыс күллэ. Барыны таһа кэпсии сылдьар буоллаҕа. Хаһа омуна сымыйата биллибэт. Суох-суох туох эрэ баар, булчут Мэхээчэ манна тоҕо кэлбэтэҕэ буоллуой? Ким билэр мээнэ лахсыйар ини оннооҕор биирдэ Уркуускай куоракка ханнык эрэ букатын киһи көрбөтөх эһэ курдук бухатыыр халлаантан түспүт диэн сэһэргии сылдьыбыта ээ. Бэйэтэ этээр Өйүнэн мөлтөх дуо? Һии, оннук буолбатах барахсан, биһиги сэттитэ иириэхпит кини суох, өйө-мэйиитэ бэрт, иҥэ-бата сатаан итинник, дьэ эргитиилээх эмээхсин диэтэҕиҥ. Ньургууна кэҕис гынна, кырдьык оннук сымыйаны да киһи өйө суоҕа тарҕата сылдьыбат, кини тыла-өһө барыта уурбут-туппут курдук буолан иһэр. Биири этэ олорон атыҥҥа сибээстээн кээһэрэ дьикти бэҕэһээ киэһэ киирэн «Хатыайдаайыс, тугу билэҕин, ити мин ыалым баҕайы атыннык сырбаҥнаан эрэр эбит ээ, ону баара биһиги тугу да билбэппит. Хаптаха кинээс улахан уола кудьуйбут сах оннук Даайыһы өттүккэ охсон имнэнэн кэбистэ. Ол киһи атыыһыт кыыһын ыраахтан дойду сириттэн ойох ылбыта баара эрэ 6 ый буолбутун сонно ааҕан таһаара охсубут уонна сөҕөн-махтайан кэпсээбитэ. Аны букатын атын буолла, дьиэ эргиннээҕини түөһэн тахсара уурайбыт. Даайыс эмээхсин Даайыс эмээхсин тылын син биир аахайбата, оһох кэннигэр бурдугун тардан дьигиһитэ турда, оттон кыыс хотун олус мунаарда. Тугу эрэ дьиктини эппит эмээхсинтэн сатаан ыйыппакка хаалбытын кэмсиннэ уонна туран Даайыска тиийдэ. Аны хайа кэппитинэн бурдук булунарбыт буолла, былырыын Мэйичкэ бэйэтэ тиэйэн таһааран абыраммыппыт аҥара барыс, манна аҕаллахтарына сыаната диэн уйан туруоҥ суоҕа, Даайыс кыракый чохооҕо куппут сэлиэһинэйин иҥнэҥнэтэн көрдө. Былырыын Миичэкэ арыы Арыый төрүттээҕэ буоллар киһи байар булдун бултаабата ханна баарый биһиги сиигириэх дьоммут быйыл тугу да бултаабата баара икки саһыл. Ханнык булт ити дал кэтэҕэр кэлэн баайыллан биэрэр үһү букатын кыайан хаампат буолан хаалла. Билигин аны бэйэҥ барыаҥ диир мин сааспар айаннаабатаҕым сатаан эргитиспэт дууса буолуом. Бу орто дойдуга киһи быһыылаах өр буолбат ааһа турар. Мин киһим ити тас көрүҥүн көрүмэ үтүө киһи, мэлийэрэ буолан эрэр. Эйигин дэлэҕэ кыйдаабаттар, өһүөннээхтэр кири-бөҕү сөбүлээбэттэриттэн оннук дьиикэйдик киһи сиэрин таһынан быһыыламматтар. Ньургунаа, ити эн муҥҥа түбэспиккин истэн баран хата тоҕомойдум. Ким барыта тапталын, инники олоҕун сиидэ курдук билэрэ буоллар букатын атыннык дьаһаныа этэ. Оннук суох, сэмэлиир да сыыһа. Оҕо барахсан ону саныаҥ өйдүөҥ баара дуо, ол улахан син дьахтар эҥин ылбыт киһи бэйэтэ билиэ этэ. Ити гынан баран ол эр дьоннор тугу өйдүүллэр үһү үчүгэйкээн кыыһы көрөн туран, оттон мин эрэйдээх ити биир киһилээҕим, Миичикэ маны сотору суох буолан хаалыа. Инньэ диэмэ, луохтуур эмтиэҕэ кыыс хотун хомойон утарда. Киһи үтүө киһи хайаан да тыыннаах буолуох тустаах. Куһаҕаттар ити буруйдаахтар, аньыылаахтар өлүөхтэрэ, сүтүөхтэрэ, оттон ыраас киһи Биир кэм өрө дабайан иһиэҕэ, син биир өлүө суоҕа даайыс, сыыһаҕын эмп көстүө. Кыыс хараастан саҥата суох барда, ханна тиийдин да ыар олох маны туох бэйэлээх кэлэн уларыта тутан дьоллуо буолаарай, таҥара үөрэҕэр аҕабыыт Киристиэс сиринэн хаампытыгар олус өлгөм үүнүү үүммүтэ үһү. Яблоко сиҥнэн сыппыт Яблоня уйбакка сиргэ иэҕиллэн түспүт. Манна Саха сиригэр ханан эрэ түһэн кэллэҕинэ биир кэм сайын буолуо үп-ас баай бөҕө диэн бөөҕүнүү олорор буолара. Бу дьоҥҥо таас дьааҥы сиригэр бурдук үүммэт, үйэ-саас ол иһин да умнаһыт олохтоох буоллахтара. Кыталыктаахха ампаар иһэ-таһа толору куртан кур бурдук буоларын, улахан кылааттар хараара кубарсыйан туралларын өйдүүр. Хобороос Хаһан да сиэн бүтэрбэт элбэх бурдуга, биир эмэ ыал ийэ сыллаҕына бурдуга кыһын үүнэн бырыһыаннанан икки бүккэ элбээн кэлээччи. Хаҥас харах кинээс саагыр бурдук ыспат, сир алдьаппат, көлөһүнэ түспэт киһи бурдугун илдьэн ыраах ханна эрэ эргиттэрэр, тиэйтэрэр үгэстээҕэ. Ону ыраатан тэйэн сылдьан өйдөөн-санаан кэллэҕинэ ынырык эбит. Дьадаҥылар көлөһүннэрэ. Аан дойдуга быстарыктар олус элбэх быһыылаахтар. Кинилэри аһынар, харыстыыр суох, хата аһары анньан, иҥнэрэн соролоон иһэллэр, ыраатан тэлэһийэн сылдьан көрдөбүллэ, Хобороос дьону атаҕастыырын кини тус Бэйэтин иҥсэтин олус тиэрэ сигилилээҕин курдук саныыра. Суох кини эрэ буолбат эбит, сир үрдүнэн хара быыһы тарпыттар күнү, сырдыгы бүрүкээбиттэр элбэхтэр. Буокай оҕонньор обоччотун оборо хантайан олорон үтүө үйэ, үтүө олох кэлиэ диэн этээхтиирэ. Аҕабыыт таҥараттан көрдөһүҥ диэн этэрэ. Ити икки киһи эппит тыллар икки салаа буолан бараллар. Таҥараттан көрдөспөтөх, ааттаспатах ама ким баар буолуой, син биир таҥара абыраабыта арааһа суох. Даайыс, бу турабын, тыыннаахпын дии, дьонум, доҕотторум туох дииллэрэ буолла, кыыс хотун өрө тыынна, сүрдээх суол. Ол эрээри киһи дьиҥнээхтик таптыыр киһитин көмөн баран эмиэ күүтэр үһү. Суох-суох, мин туспунан куһаҕаннык саныахтара суоҕа, саатар дууһалара бөҕөх буолуо, таптыыр киһи туһунан хайдах куһаҕаны саныахха сөбүй, хайаан да күүтэллэр. Мин ону билэбин, аны сүүс көһү барабын. Оо, Даайыс, олус куттанабын, кыыс улам намтаан барарга дылы гынна. Һии, оннооҕор таракаан көһөр бардаха сир син бүтэн тиийэн хаалбытыҥ баар буолааччы. Акаары санаабар хайа эрэ туора туолбут кыһыл көмүһүн тоҕо тутан кээспитин курдук көрдүм. Даайыс күлэ түстэ. Аппыттан түһэккэрэ, пахыы, хамсыыллар, таракааннар эбиттэр, саҥарба дьоллоох дьахтар буолар төлкөлөөххүн ол иһин ортоҕуҥ. Истэҕин дуо? Санааҕын хамсатыма, манна улахан дьыалаһыт киһи баар, киниэхэ этиэхпит ол дьахтар баайын аҕын үүрдэрэн ылыаҥ уонна хайа хамсаабат хаппытаала, көмүһэ, симэҕэ, чэ туох баарын барытын өлөрбүтэ өлбөтөҕүн чиччиктик быһыыламмыта куһаҕанын аньыыта-харата суох дууһаны алҕаһатыы үктэнэн өлүү суолугар анньыы хайдаҕын билэр гына тиийиэх баара. Ол сараһын дьахтара олус туора туолбут быһыылаах үйэтигэр биирдэ бар дьонтон сааттын кыбыһыннын тиийэн кэлэн баран сирэйин саралаан майгытын барытын этэн биэриэххэ буоллаҕа дии. Абалаах суолу аараттан мин уҥуоҕум кыйыар диэри абаран эрэбин. Ити кырдьаҕас киһи буокай сордоох эрэйин кыһалҕатын көрбөтүҥ дуо? Кини да туһугар атыҥы атыҥҥар алдьыйбакка бара турар Сири кээрэтэр сөп этэ, Ньургууна, чэ бэйэҥ билиэҥ, ол эрээри дойдугар сиргэр тиийэн баран олоххун оҥосторун ордук этэ. Кыыс хотун ити Даайыс түргэн-түргэнник этитэлээбит тылын истэ турар истэн турар, саҥарбат арай хараҕа хараҥарталаан ылар. Өлүү хара быата буолбут бу үйэ-саас тухары былдьаспыт баайдарыгар сор-муҥ иҥмит. Кыыс уҥуоҕа хамсыыр. Кини билигин ол чаас үллэстиитин байыы туһунан санаан да көрдөҕүнэ куттанар. Кыра эрдэҕинэ дэлэй олохтоох баай буолуохтааҕар олус үөрэр этэ. Оттон улаатан, дьон быһыытын-майгытын билэн баран хобороостон аахсан ыла туруо суоҕа, оннук санаалаах. Ол баай былдьаһыга киниттэн үтүөнү-кэрэни барытын былдьаабытын билэр. Бу уһун айаҥҥа, эрэйгэ-кыһалҕаҕа сылдьан Хобороос кинини эрдиитэ суох болуокка ыытыыта баайтан баай харыһыгыттан буолбутун дьиҥнээхтик өйдөөбүтэ. Кими да бэйэтигэр тэҥниэн сатаммат эбит. Баай дьахтар баайыттан көҥөөбүтүн, ол иһин ийэтин кыйдаабытын оҕо сааһыттан өйдөөбүтэ. Кыыс хотун Даайыһы сытыы-хотуу дьахтары одуулаһан турар. Ити үчүгэй киһи, ханнык да кыһалҕаны санныгар сүгэр кыахтаах. Оттон муммут-тэммит ыраахтан айаннаан сылайан быстан кэлбит кыыс ити дьахтар курдук холку, барыны ырытар өйдүүр, киэҥ-куоҥ буолар кыаҕа суох. Баайын, кылаатын туура тутан ылан баран, бэйэтин баалкы мас аннынан үкчү бэйэтин курдук дьаһай, диир Даайыс эгэтин өссө эбэн. Кини куһаҕан уонна хараҥа аньыылаах хайдах баҕарар кыайыаҥ, суут эрэ иһиттин, кыталыктаах эйиэнэ уонна онтон да атын Даайыс күлэр барыта баҕаҥ, сүрэҕиҥ талаһыытын курдук буолуо. Ким билэр. Кыыс хотун Даайыһы кытта атыны кэпсэтиэн баҕарар ити кини этэрэ кулгааҕын таһынан ааһан иһэргэ дылы. Ол эрээри утары эппэт, ким тугу саныыра көҥүлэ эбээт. Даайыс кини сүрэҕин баҕатын дьулуурун ситэ-хото сыаналаабат, эппитин да иһин аһаран иһэр. Дьиҥэр кыыс хотун доҕоругар төрөөбүт сиригэр тиийээри бу айылаах эрэйи көрдө. Оттон Даайыс син биир баай үллэстиитин туһунан хас саҥардаҕын аайы этэр. Буокай оҕонньор букатын туоҕа да суох киһи да баайга ымсыырар өйө-санаата суох. Олох дьон араастара элбэх даҕаны. Тоҕо Буокай ол баай үллэстиитин туһунан биир эмэ тылы эппит эппэтий, иккиэн үчүгэйдэр да букатын тус-туспалар. Даайыс иҥнэс гынан кыыс кулгааҕар сыста түстэ. Атыыһыт кырдьыга этэр дуо? Тугу? Ардьаалы билбэт ээ. Чэ ол эрээри Суох, кыыс хотун кэннинэн хаамта, хараҕа даайыстан арахпата. Мин ааттаспытым аргыстаһан илдьэ барарыгар кини ылыммыта, мин үөрбүтүм, хаһан да умнуом суоҕа уонна тиийдэхпинэ эрэйэ төлөнүөм. Кыыс хотун ыраах сиргэ тэбиллэн хаалан баран, дьиэбэр-уоппар дьиҥ чахчы эргиллэн тиийиэм диир кыаҕа суоҕа. Онуоха тыаһыт аргыстаһан баччааҥҥа диэри талбыттарынан айаннаан кэлбитигэр махтанар. Кини сааһырбыт киһи эрээри атыны тыллаһан барбыта, онтон ыла сирэйин саба Таба көрбөт буолла. Буокай оҕонньор улаханнык өһүргэнэн сылдьар. Атыыһыт айахха киирбиччэ тыллаһарын курдуга да, онтон букатын атын буолан барда. Атыыһыттан кини аны куттанар. Даайыс икки илиитин далбаа далбаатаамахтаат балаҕан үрдүгэр көрбөхтөөтө атыыһыты үүтүкчүтүктэн муустаах байҕал кубатын туттум ха адырҕай Ардырҕай акыым аны атын кырдьаҕас хотой тыҥыраҕа баҕыыр, кыыс хотун миэнэ, ханнык баҕарар атыыһыт тойон, мин дьахтарбын көрүөхтэрэ, оччоҕо мин кинилэри дьэ түөрэ баһыам, сыана тахсыыта кэпсэтии араас түгэннээх, атыыһыт итинник этэр. Суох-суох Даайыс, суох тыыннаахпар итинниккэ суох, хап-хара эргэ баҕанаҕа өйөнө түстэ. Даайыс соһуйбут уолуйбут курдук көрүтэлиир. Мин ити Истибиппитин этэбин, кэрээнэ суохтар, ону өйдөө. Кэрээнэ суохтар диэн тыл олус ыарыылаах. Баайдар оннуктар тугу баҕарар оҥоруохтара, толлон турбаттар, ону баҕас билэр. Оргууй хардыылаан оронугар тиийэн умса түһэн сытан кэбистэ. Кини аны тугу да истибэт, таас дьүлэй буолуон баҕарар. Суох, кулгааҕар биир кэм симик куолас иһиллэр. Тоҕуурга иҥнибит туллук курдуккун. Ити тыл биир кэммэн мэлдьи иһиллэ турар. Ким этэрий, ким да суох. Даайыс ханна эрэ хачыгырыыр, үлэлии сылдьар, улаханнык саҥарталыыр. Кини итинник хаһан да сатаан саҥарыа суоҕа, доҕуурга тутуллубут туллуккун. Кыыс барахсан эрэйи-кыһалҕаны көрсүбүт суола синньээн-синньээн бу кэлэн быһа ыстанна. Баҕарбыт баҕата, дьоло-соргута барыта түмүллэн субу манан бүттэҕэ. Ити киһи кэмэлдьитин мэлиппит, түөкүн албын баҕайыта анаммыт эбит. Дьылҕата оннук буоллаҕа, ити баҕайы дьоло оччо дуо? Этэ-сиинэ ыараан балаҕан иһэ хараҥарталаан кытарталаан ылбахтаата босхо болуоккумса анньыллыбытын курдук тугу да билбэт буола өйө-санаата көтөн эрэр. Оокси оннуга ордук синэ биир үтүөнү-куһаҕаны хайаларын да билбэт буоллун, үтүөҕэ үрдүккэ таласпыта ол аны суох. Кыыс икки түүннээх күнү быһа таҥаһы бырахпыттыы сытта тугу да көрүөн, кими да кытта кэпсэтиэн баҕарбат. Эйиэхэ тэҥэ суох сир халлаан барыта билэр, ыл кыратык эмэ тамаххын сиигит бу тугуй, Даайыс биир кэм аттыгар баар, аны ханна да барбаккын, сүбэ оннук биһиэхэ хаалаҕын. Кыыс хотун төрөөбүт-үөскээбит кыталыктааҕын таалар талба хонуутун букатыннаахтык сүтэрдэ. Чугаһаан иһэн дьэ эбии ыраатта, кый бырах кыйданна. Мэйтэй буолан ханнык эрэ ынырык түгэххэ сыҕарыйан түһэн эрэр быһыылаах, түлэкэдийэн барда. Өйө-санаата этэ-сиинэ аккаастаннаҕа. Арай онно нарын-намчы Дьахтар кыракый илиитин уунан кини төбөтүн баттаҕын иэдэһин оргууй-оргууй имэрийэн барда. Түөһүн кытта саннын эмиэ кыыс талбааран сытар ити илиини кини уруккуттан билэр. Ийэм эрэйдээх, ийэм кэллэ диир уоһун иһигэр. Кыһалҕалаах сордоох түгэҥҥэ ийэтэ баар буолар чахчы ити эмиэ ийэтэ олорор. Итинник өр да өр сытта. Ийэ илиитин араарыан баҕарбат, хамсаабат. Эмискэ көрө түстэ. Кини эрэйгэ-кыһалҕаҕа киирдэр эрэ кэлэр, түүлүгэр көрөр олус нарын-намчы үтүө санаа курдук дьахтары ийэтэ эрэйдээҕи илэ көрүөн баҕарар. Суох, мэлигир син уруккутун курдук Даайыс ханна эрэ барбыт быһыылаах, луохтуур көрдүү эбэтэр отоһотуу аҕала ыстаннаҕа. Кыыс тура оҕуста, этэ-сиинэ итийбэхтиир барыта бүттэ, түмүктэннэ. Кини баран испитин курдук барыаҕа, онтон атын суол аны суох. Доҕорун үтүөкэн киһи мөссүөнүн өйдүү сатаата. Күлэн көрөр харах ол эрэ кини сүрэҕэр хатаммыт эбит. Ыраас уоттаах харах, ол дьол, ол таптал. Кыыс хотун хамсаабакка сытар кини субу мүнүүтэҕэ Василийы санаатыгар эрэ буолбакка, дьиҥ-чахчы көрсүөн киниэхэ сылайбыт, ыалдьан дьүдэйэн кубарыйбыт илиитин уунуон баҕарар. Балаҕан иһэ муус түннүктэртэн сырдыйан эрэр. Таһырдьа син биир тымныы аргыйа ахан турдаҕа, кыыс дьигис гынан этэ тардан ылла, оронуттан куотан түргэнник уот кытыытыгар тиийдэ уонна курустук мичээрдээтэ. Василий доҕоччуок арбайан хаалбыт баттаҕын өрүүтүн өһүлэн ыһан кэбиһэрэ тула көтөн дьиэрэҥкэйдээн баран кэлэн өрдөрөр этэ. Ол оччоҕо букатын солуута суох курдуга. Оттон билигин баттаҕын уһун суһуоҕун ньылҕаарыччы олус ыраастык тарааныан баҕарар. Аҥар өттүн тараата, онтон Илиитин сэниэтэ эстэн намык гына түстэ, өлүөр да эрдэҕинэ үтүө да кэмнэргэ бэрт өр салгыар диэри тараанар буолара, кини баттаҕа оннук, бу бүтэн биэрбэт уһун суолун курдук, аҥар өттүн тараанаары тараахтаах илиитин өндөтөн иһэн нусхайан хамсаабакка турда. Онтон эмискэ чынас гынна, көнө түһээт күүскэ хардыылаата, кини бэйэтин бэйэтэ бас билэр ким да ону күүһүнэн былдьыа суоҕа. Кини тапталын ким да халты тутан ылыа, туспа атын оҥорон кээһиэ, Василий оннугар туспа киһини аҕалыа суоҕа. Ол кэриэтин. Илиитигэр кып-кыра хара тимир баар буола түстэ, кытаанахтык тирэнэн тымныы тимири ытыһыгар ыксары тутан кэбистэ. Тыын харабыла оҥоһун, кырдьаҕас эмээхсин халыҥ уоһун көрөргө дылы гынна, ол тимири өлөр өлүүнү утары тутан хардыылаата. Эмискэ баҕайар чимнээх илии далайбытыгар тэмтэрийэн туруйалаан ылан баран көннө. Илиитигэр тимир суох буолбут, кини аттыгар Даайыс турар. Кыыс мэй-тэй буолан туох-туох тахсыбытын ситэ өйдөөбөккө оронугар оҕутта. Кини тугу да саныах күүһэ суох, ол эрээри уҥа түннүгү үчүгэйдик да сырдаабыт арааһа күн чаҕыла түспүт. Даайыс сирэйин саба туттан олус улаханнык сарылаан ытаан барда. Кыыс кэмсинэн ытыа соҥуо эбит да, ити улахан куоластан сабыстан хаалла. Дьахтар ытыыр саҥата кини сүрэҕин санаатын эмискэ баҕайы арыйарга дылы гынна, сүүрүөн-көтүөн, аһыан баҕарталаата уонна икки илиитин уунан баран «Үтүө санаа, эн Даайыс» диэтэ кини. Тумнары кырыарбыт хороҕор бэргэһэлээх Буокай оҕонньор аан холумтаны сатаан атыллаабакка үрдүү түһэн баран ойон кэбистэ. Онтон кырыатын да соттубакка кэннинэн тэйэн көхсүнэн халыҥ халҕаны анньыалаабытынан барда. Эҥини көрбүт эрэйдээх киһи хараҕа ирим-дьирим буолбахтаан букатын өрдөөҕүнү, ырааппыты суох буолбуту көрөр. Оҕотун оҕотун хаарыаннаах чыычааҕын туллукчаанатын тымныыта эмиэ билиннэ. Этин сааһынан эмискэ охсуллан сүрэҕэр тиийдэ быһыылаах. Кини үчүгэйкээн, таастан тааска тэйэ сылдьар күтү, көтүөр кынат эрэ үүммэтэх кыыс оҕолооҕо, ол оҕотун букатыннаахтык сүтэрбитэ. Кыыскын аһат ыл, Даайыс эмискэ ойон турда уонна күлүгүнэн буолаат хараҕын уутун быһыта симмэхтээтэ да оҕонньорго утары сүүрэн кэлэн кууһан ылла. Таба тириитэ дагдаххай саҕынньаҕы бобута туппахтаата. Кини олус үөрбүккэ дылы, ол туохтанын оҕонньор билбэт. Ытыы олорор киһи итинник үөрбүтүн хаһан да көрбөтөҕө. Даайыс ити икки ардыгар сүр түргэнин хаҥас диэки мэтэһийэ турда, оһох чанчыгыттан быга түһээт, «Буокаай, мин эйигин ити таптаатым, чээн, эрэйдээҕим сыыһа, чаччалла Чаччаллаһан хаалбыт быыкайкаан сирэйин дьахтар күүскэ баҕайы күлэр. Кини үөрэн ис-иһиттэн күлэр. Ньургуунаҕын аһат, чугаһаа, тоҕо атах балай сылдьаҕын, манна эйигин арай туһахтаан, атаххыттан иҥиннэрэн кээстэххэ сатаныыһы. Кыыс хотуҥҥа ыстанан кэлэн сирэйин иэдэһин имэрийтэлээтэ, оронун иннигэр тобуктуу түһэн саҥарбакка кууһан сыппахтаан баран туройдо. Аҕаккаа, кыыс хотун баттаҕын өрө имэриннэ мичээрдээтэ. Луохтуур суох дуо, үчүгэй чэ. Аҕакка, үчүгэйи санаа, кыыс куолаһа сүтэн уоһун иһигэр тугу эрэ саҥара сытта. Кыракый илиитинэн хоонньун хаста турар оҕонньор саҕынньаҕын эҥэрин харбаан тардан чугаһатан баран аҕаккаа, мэ субу бэрт кыра, Буокай оҕонньор сиэбиттэн от суулаах ип-итии балыгы уонна Уунна. Кыыс балыгы отун арыйан, суутун ылан баран кыра-кыратык айаҕар уган аһаан барда. Кини айаҕар тугу да укпатаҕа, тамаҕын сигиппэтэҕэ ыраатта, үс хонно. Ол иһин оҕонньор утуйар олорор диэн умнан, мэлдьи эргиччи хаама бара турар. Иккиэн аһаабаттар, иккиэн күн сириттэн сүтүөх курдуктар. Ыаллар, дьоннор да дьулайан чаҕыйан бардылар. Кыыһа үтүөрбэтэҕинэ ити сордоох тыыннаах төннүө дуо диэн саҥалар иһиллэр буолуталаан эрэллэр. Аҕаккаа, мин арыычча. Дьол, биһиги хайдаҕаны, кыыс оҕонньору утары көрдө. Хайдах буолабыт, мин кинини тугунан кыайабын аҕаккаа. Өндөйөн иһэн сыттыкка төттөрү сыта оҕуста. Куттаммыт уолуйбут курдукка дылы тыынара кылгаан хаалбыт, оттон хараҕа өссө сырдаабыт. Буокай оҕонньор саҥата суох олорбохтоото. Тыал түспүт, олус суолталаахтык кыыс кулгааҕар эттэ. Тыал түспүт. Кыыс уоһун иһигэр үтүгүннэ уонна балык үөрэҕиттэн ылан айаҕар уган оҕус уга оҕуста. Хотугу сир булчуттарыгар айанньыттарыгар улахан буурҕа өлүү, оттон кыра хаары саба тибэр хаары эрэ үргүтэр тыал үчүгэйи оҥороро үгүс буолааччы. Буокай оҕонньор атаҕастабыл баттал анныгар сылдьар киһи өрүһүнэрэ күрээн хаалара. Ханнык эмэ таас хайа быыһыгар хаспахха тиийэн бүгэр буолара. Тыал түспүтүгэр кыыс хотуну күрэппитэ. Суолларын сүтэрэннэр хоокунча обургу илиитэ кылгаабыта, онон бачча кэлэн сыттахтара. Туох да сатаныа суох тыал түспүт диибин, оҕонньор кыыс илиитин имэрийбэхтээтэ. Кэбис чэ, ча, ончу табыллыбат, ол эбэтэр мин кинини анныбар өрө тыынна. Төттөрү барыах, ханнык таас быыһын сүргэйиэхтэрэ билбэттэр, ол эбэтэр атыыһыты, оо дьа. Кыыс хотун хараҕар ыар санаа кутурҕан күлүгэ түспүт кинилэр аны сыыһа эрэммит атыыһыттарыттан аан дойдуга баар дьонтон бараларыттан кэп-дьэбэр буолбут баҕайыттан ханнык эрэ ханна эрэ саһан куотан быыһанар кэмнэрэ кэллэҕэ. Онтон атын суол суох дуо? Бачча тухары ити үтүө сүрэхтээх оҕонньор араҥаччылаан аҕалбыта. Кини бэйэтин сиригэр төннүөх тустаах, сотору икки аҥы барыахтаахтар этэ. Ону баара ити киһи ардырҕай акыым араас кубулҕатын билбэтэхтэр. Кини Буокай оҕонньору ыраас аньыыта-буруйа суох киһини ордук аһынар. Ыраатан тэбиллэн хаалла туга да суох төннүөҕэ турдаҕа. Кини соҕотох муммут тэммит кыыс манна кэлэн албыҥҥа түбэһэн быстарбытын доҕотторо билбэттэр. Ханна эмэ сир үрдүгэр төрөппүт киһи ийэтэ баар буоллаҕына түһээн да көрүө суоҕа. Оттон Буокай оҕонньор оҕотугар чоҕул харахтаах Чуурай уолчааныгар хайаан да тиийиэх тустаах. Кыракый киһиттэн Чуурайтан аҕатын иитэр киһитин былдьаан ылбытын тэҥэ буолуоҕа. Ону ким да бырастыы гыныа суоҕа, суобаһа дууһатын тууйуоҕа ону билэр. Ол эрээри кыыс төлкөтө олус кытаанах эбит. Кини ону төлө көтөр күүһэ суох. Ол иһин биир кыракый туораах бурдук сиэмэтигэр тиийбэт буолан, суола сураҕа суох сүтэргэ соруна сырыттаҕа. Сэлиэһинэй биир сиэмэтин сиргэ бырах уонна күһүн көрөөр. Биир туораах өлөн иһэн үүнэн хас эмэ салаа буолан тахсыаҕа. Мас, от, аан дойду айылҕата барыта оннук. Кыыс кырдьаҕас киһи диэки ааттаһардыы көрөр. Тымныы, муус, хаар сиргэ аһаҕас халлаан, суол итинэн эрэ баар дуо? Оҕонньор кыыска саамай сөпкө этэр. Кини тыынын харыстыыр, олох олорорго, киһи буоларга ыҥырар. Муй-хай кэпсэтэр сатаммат. Буокай оҕонньор икки тылыгар биири эрэ күүтэр. Эттэ, этириэс толоруоҕа, кыыһы күрэтэр, кинини кутталтан былдьаан ылар туһугар бүтүн аан дойдуттан арахсыа даҕаны тугу да кэрэйиэ төттөрү үктүө суоҕа. Кыыс иннигэр икки суол баар, иккиэннэрин бэйэтэ талара буоллар харыһы да ол диэки хардыылыа суох этэ. Дьылҕата ыган күһэйэн иһэр оҕонньор этэр суола хас сылынан, ыйынан дуу түмүктэнэрэ биллибэт, куттала суох, тыыннаах уонна син тот сылдьыа этэ. Ол дуо киһи олоҕо, кини баҕата, эдэр сааһын өрөгөйө. Дьонтон тэйэн кими да көрбөккө күлүгүрбүт таас хайалар быыстарыгар чубукулары кытта ыаллаһан сылдьыахтара. Оттон иккис суола өссө ынырык. Суох, онно кини хайдах да үктэниэн сатаммат. Ол суол атыыһыты кытта бииргэ айаннаан барыы, кини дьиикэй олоҕунан олоруу, онтон ыла Акыымы эрэ билиэх тустаах. Аан дойдуттан бар дьонтон букатыннаахтык арахсан барыах тустаах. Киниэхэ эргэ барыы оннук. Ити икки суолтан хайатын тала охсуон билбэккэ, балаҕан үрдүн көрөн өр таалан сытта. Таһыттан тымныы салгын үллэ түстэ, дьиэни кэрийэ тэнийэн иһэн хаптайан сүтүүтэ икки киһи киниэхэ кэллилэр, кыһыл саһылы ууннары тардыбытынан хаҥас диэки тиийдилэр. Ардырҕай уонна дьиэлээх киһи Миичэкэ «Оҕонньоор, көр эрэ бу, уоттаах саһыл». Акыым кыһыл саһылы ньылбы тардан ылла. Буокай муннугар илдьэн саһылы уһун түүтүнэн аспахтаата. Саамай улахан сиппит саһыл уоттаах. Атыыһыт таба тэбиммэт буолбут. Аара атыылаары атыылаһаары гыннаҕына булчуттары кытта сыана бысыһарыгар кыыла турарын курдук. Оннук эйэҕэс-сайаҕас көрүҥнэммит хааһа хамсыыр хараҕа чапчыҥнас. Бу саамай үчүгэй бастыҥ ээ. Кыымнаах дуо? Буокай оҕонньор иэдэс биэрдэ. Иҥсэрдэххинэ туох барыта уот, куһаҕаны оҥордоххуна тулаҥ уот буолуо. Һа, бу да оҕонньор сир түннүгэ эн эбиккин дии күлэн алларастаата. Аньыыны оҥорбот, ыраас киһи бу баар, кыыс хотун. Кыһыл саһылы ууннары тутан баран кыыс санныгар иилэ оҕуста. Ньургууна уоттаах кыһыл саһыл сүкпүтүнэн оргууй турда, икки киһини хардары-таары арылыччы көрдө. Кыыс хотун, аны үлүйүөҥ суоҕа мин эйиэхэ саҕа буллум. Буор босхо бэлэхтиибин. Чэ, Миичэкэ, эт сыаната хаһый? Хайдах тугу да кэпсэппэтэх киһиэхэ дылы сыана быспаккын. Кыыс хотун саһылы санныгар уурунан уот кытыытын диэки хаамта, хараҕа албын көлдьүн атыыһыттан арахпат кыратык сонньуйда. Миэхэ саһыл аҕаллыаҥ, босхо, оргууй ыйытта. Һа, кимиэхэ да мин босхо биэриэм суоҕа. Моойдоох баспын быстыннар, Акыым эргичийэн ылла, эйиэхэ эрэ. Буокай оҕонньор сыҕарыҥнаан икки киһи икки ардыгар кииритэлээн таҕыста уонна уоһа ибигирээн тугу эрэ этиэхчэ буолуталаан баран саҥарбата. Хаһан да киһи баайыгар ымсыыран долгуйарын кыыс көрбөтөҕө, оннук өй киниэхэ киирбэт. Ардырҕай Акыым кыыс хотуну тула көтөн атыылаһар кылааннаах түүлээҕин кытта тэҥҥэ сыана бысыһардыы одуулаата хараҕа ынырык иччилээх. Бээ-бээ кукаам, били мин Буокай оҕонньор мух-мах буолла. Эн ити бэйи тордох сонун эҥэрин бобута туппахтаата, тыал түспүт диэн эппититтэн кэмсиннэҕэ. Кыыс абаран аны букатын тиэрэни этэн үпкэ-аска баайга ымсыыран туруоҕа. Эн туохтаа саһылгын кытта үөнэн түгэҕэр түс диэн Акыымҥа хантас гынаат эттэ. Һа, оттон миигин тугу да булбат киһи курдук хамнаскар хабырыйан ахан биэртиҥ. Онно ыл, хамнаспар, Буокай оҕонньор кыыс санныгар баар кыһыл саһылга илиитин уунна. Миэнэ оччоҕо мин кыыспар биэрэбин, эн буолбатах. Ол эн кэлэн киһиэхэ үтүөнү оҥоруох күтүргүөн. Саҥарба оҕонньоор, эн дьоллооххун бу кыыскын көр, үүскэ-иискэ, киискэ сууланнаҕына хайдах буолууһу? Акым алларастаан күлэр. Кыыс оҕо тэллэҕэр уон уоттаах. Кыыс хотун хараҥаны сырдатар манаар. Ардырҕай акыым быһаарынан турар. Дьоҥҥо оннук кэпсээн бөҕөһү уонна кыыска бэйэтигэр да таайтаран этэр Буокай оҕонньор баран хааллар эрэ кинилэр улахан дьолго тиксэллэрин туһунан. Дэлэҕэ даҕаны атыыга тутууга эриллибит эргиэнньит бачча ыраах сиртэн дьахтар нээкириктээх буолуо дуо, барытын кини эт бэйэтэ сүгэн-көтөҕөн иһэринии айдаарар. Ол дьиҥэр букатын сымыйа. Буокай оҕонньор уларсан ылбыт табаларынан айаннаан кэллилэр. Кыыс туһугар атыыһыт тугу да эрэйдэнэн көрбөтөҕө, барытыгар кырдьаҕас аҕыйах сылга күн сиригэр сылдьара хаалбыт киһи муҥнаммыта. Миичикэ итиэн сэлиэччигиҥ иһэ тугуй? Кыыс хотун эмискэ ыйытта. Миичикэ хатыҥыр түөһүгэр нэк истээх сэлиэччигин хам тутунна, булчут киһи да хаһан эмэ кылааннаах түүлээх сымнаҕаһын сылааһын этинэн-хаанынан билбэтэҕэ, илиитинэн мэрийэр эрэ дьоллооҕо буолуо. Биһиэхэ ол хантан Даайыс холбоһо түстэ. Атын атыыһыкка биэриэххэ Миичикээ. Бары биирдэр. Кыыс хотун булчуттары хардары-таары көрөр бу икки киһи саастарын үтүө кэмин хара тыаҕа таас хайаҕа атаарбыттар уонна сынньалаҥнык аһаан-таҥнан олорору билэ иликтэр, билиэхтэрэ суоҕа. Онтон олус абаран кыыс «Даайыс, эһиги ити киһиэхэ ымсыырымаҥ, быдан ордук эрээригит, сир үрдүгэр дьоло суох кини». Саамай куһаҕан тылы эппэтэҕин этэн кыыс өрө тыынна. Дьон көлөһүнүгэр суудайааччылар дьоллоро суох, дьон бары кинилэр кинилэри билэллэр, аахсар буолуохтара. Кыыс иҥэ тэтэр гына түһээт эрчимнээхтик саҥаран баран кыһыл саһылы Даайыска уунна. Сүүрбэһис. Луохтуур кэллэ, кукаам, луохтуур, Буокай оҕонньор утуйа сытар кыыс кулгааҕар быыкаатык сипсийдэ, хаһан да улаханнык көбдьүөрэн уһугуннарбат, хатыр курдук илиитинэн имэрийэн уонна кыратык тардыалаан уһугуннарар идэлээх. Кыыс хотун оҕонньор саҥатын үдүк-бадык түүл курдук истэр, туруох санаа күүс букатын суох, Манна саха ыалын балаҕанын булан баран олус үөрбүтэ, оннооҕор агдатын ыарыта намтаан, тыынара холкутаан испитэ. Онтон ол бастакы үөрүү улам уостан, сүтэн төрөөбүт сирэ кыталыктаах ордук тэйэн ыраатан хаалбыкка дылы буолан, хонук хонон истэҕин аайы тэһийбэт-тулуйбат, куобах суорҕаны арыйан көрдө, хараҕар хап-хара бэрэбинэ сыҥаһалаах бигэ таҕа ороннор, оҥоспут муус түннүктэр эрэ барыһан көстөллөр. Атын ким да баара биллибэт, уот кытары кыыһарыттан эрэ түүн буолбут буолтун өйдөөтө, эмиэ нухарыйан утуйан барыахха айылаах талбааран сытта. Кинилэр бу түүн эбэтэр сарсын күрүөх тыыннарын тэскилэтиэх тустаахтар. Ырыых-ыраах ким да сылдьыбат сиригэр аан дойдуга туох буоларын кимнээх үөрэллэрин-көтөллөрүн көрбөккө-билбэккэ турар тымныы таас хайалар күлүктэригэр түһүөхтэрэ. Онтон кини сүрэҕэ саллыбат олус олус куттанар. Оҕонньор субу бараары гыммытыттан чаҕыйда, ол иһин уһугуннардаҕа дии санаан, итии дьиэҕэ балаҕаҥҥа сытыан хаһан да буоронтон хамсыы суоҕун баҕарар. Луохтуурбут нуучча эбит буолбаат, ээ, нуучча эмчитэ, дьэ, дьа, алыс дииллэр, алыс, үтүө эмчит буолуо, инньэ дииллэр, көр, сирэйэ-хараҕа сымнаҕас ынырыга суох буолбаат, һээ, бытыга чыычаах гынатын курдук дии, оо, дьэ бараххан, нуучча үөрэхтээҕэ үтүө киси буолар мин билэбин, Һээ, дьэ, билэр барахсаттар. Кыыс хотун оргууй өндөйдө, үрдүк уҥуохтаах киһи иэдэһэ кып-кыһыл эбит, үлүппүт быһыылаах уокка сыраммахтыыр, илиитин мускуммахтыыр тобугун туппахтанар. Иһэлийдэ буолуо, хаары, хаарынан анньыах баара, хаарынан дии түстэ Буокай оҕонньор. Манна тымныы, кини ону билбэккэ. Маны көр, бу оҕонньор чабылайбытын, Даайыс ааһан иһэн хап гыннарда. Луохтуур бэйэтэ билбэт үһү дуо? Даайыс саба саҥарбытыгар Буокай оҕонньор сэдэх бытыгын имэриммэхтээтэ уонна луохтуур хас хамсааһынын барытын одууласта. Сааһырбыт киһи эрээри олус сымсатык атаҕын илиитин хамсатара бэргэнин көрө сөхтө, дьиэлээх киһи Миичикэ тоҥ балыгы кыһа охсон луохтуурга аҕалла. Манна айантан тоҥон кэлбит киһини аан бастаан ириэрэр, айах тутар астара тоҥ буолар. Эмис тоҥ балыгы сиэтэххэ киһи тоҥмута, дьагдьайбыта түргэнник ааһар. Онтон кэнники күүппэхтээбитин кэннэ сылаас аһылыгы тардаллар. Луохтуур итини барытын билэр быһыылааҕыттан Буокай оҕонньор олус үөрдэ. «Бэйэ киһитэ эбит» диэн кыыска эттэ. «Үчүгэйдик кэпсээ, төрүт симиттимэ, быһа ыыппат эмтээх, аламаҕай буоллаҕына айыы санааланыа кукаам, хараҕым таптыыр хаһан билэн көрөн оо дьа, мин да урут нууччаны кытта айаннаабытым. Луохтуур уот иннигэр туран балаҕаны тула көрөр, кини манна өр олорбута, ханна туох баарын барытын билэр, бастаан кэлиэҕиттэн кыратык да уларыйбакка турар, хата сылтан сыл бу ыал дьадайан таҥастара-саптара илдьирийэн бүтэн иһэр, оннук олоҕу бэркэ билэр, эрэйи-кыһалҕаны элбэҕи көрбүт киһи буолан олус аһыныык. Луохтууру ханнык да аам-даам тымныы хаайбат, хаһан наада буолла да кини баар, оннооҕор өрүс эстиитэ хаайбат, хайдах эмэ гынан ыалдьар киһи таһыгар олорорун көрүөҥ, син туруоҕа. Син туоруоҕа. Муҥнаахтар мустан муоралаабыттар диэбиккэ дылы, ыар олохтоох дьон ити буруйга-сэмэҕэ ылларан кэлбит киһини олус астыналлар. Хайа да күн Логин кинилэри кытта бииргэ сылдьар үөрүүнү-хомолтону тэҥҥэ көрсүһэр. Ол баар, ыраах сир киһитэ сүрэхтэрин таппыта, истэр кулгаахтара, көрөр харахтара Логин. Ону ааһан өссө өлүүттэн былдьаан ылааччы кини. Саха оҕонньотторо өс киирбэҕэ суох дьон чахчытын билэн көрөн баран астыналлар. Кинилэр аны өссө нөҥүөһүлээн өйдүүллэр. Ити хайдах эрэ алҕаска ылларбыт киһи ээ, туох суох буолуой дии олорор буолаллар. Кинилэр санааларыгар Логин үтүө киһи туора быһыыны оҥоруон табыллыбат уонна кини буруйун ис дьиҥин төһө да истибэттэрин истибиттэрин иһин итэҕэйбэттэр, дьоҥҥо үтүөнү баҕарбытын иһин дьүүллээһин кулгаахтарыгар баппат суол. Логин үйэтин тухары көскө кэлбит киһи ыраахтааҕы былааһа өлөр тэҥэ ууран бу күлүүһэ суох түрмэтигэр ким да эргийэн кэлбэт сиригэр ыыппыта. Бастаан кэлиитигэр Өлүөнэ өрүс кытылыгар нуучча дьаамсыктара олохсуйбут сирдэригэр уһун сааһы быһа сытан баран саас күөх от бытыгыраан көтөр-сүүрэр кэлэн ыраах сиргэ ыллаан-туойан эрдэҕинэ хандалы быһа киирбит хаан оҕуолуур бааһа илиититтэн атаҕыттан хаҕылайан түһүүтэ үөрэн-көтөн барбыта. Үчүгэй дьону, саҥа доҕоттору булбута, дьону кытта хортуоппуй олордуутугар, бурдук ыһыытыгар үлэлээбитэ, үүнүттэн үөрбүтэ, күөҕү, сайыны Лена өрүс киэҥ иэнигэр көрсүбүтэ. Ол үөрүү, дьол киниэхэ буруйдаан ыыппыт киһилэригэр өр буолбатаҕа. Күһүн от-мас хагдарыйан, хаар хаһыҥнар түһэн эрдэхтэринэ кыстыыр балаҕанын үлэһит уолаттар тутан бүтэрбиттэрин кэннэ абалаах ыйаах тиийэн кэлэр. Государствоҕа кутталлаах сыалынайы атын сиргэ утаарарга диэн. Лугин ити сиргэ саҥа доҕотторун кытта олороро кутталлаах буолсу диэн ыраахтааҕы чиновниктара олохтоох тойоттор баайдар донуос киллэрбиттэр. Онон тэҥэ суох охсуһууга боҕуттубут, иннин былдьаппыт хотой эмиэ ыраатар тэлэһийэр, аттанаары турдаҕына онтон-мантан дьон мустан кэлбиттэрэ Хараастыбыт аһыммыт харахтар кинини тула тураллара, түөһүгэр түспүт маҥан бытыктаах ытык кырдьаҕас оргууй утары хааман кэлэн кууһан туран, «Кыахтаахпыт буоллар биһиги чэ, охтоохтон охтума, очурга оҕустарыма, олоҕоччуок уол оҕо бэрдэ хатарыылаах тимир курдук» диэн алгыс тылын этэ-этэ сып-сылаас таба саҕынньаҕы, куобах үтүлүгү бэргэһэни бэлэхтээбитэ. Ол кырдьаҕас эппит тылын лугуйун хаһан да умнубат уонна таба саҕынньаҕы кэппит биир кэм хара лаҕыыр эҥэрэ алдьаммыт сонун хаалларбыт. Луохтуур ыалдьа сытар кыыс таһыгар кэлэн өр саҥата суох олордо. Эдэркээн оҕо саҥа тыллан эрэр сибэккигэ маарынныыр. Кини икки иҥэ тэтэркэй букатын сүүрэ-көтө сылдьыах хайылаах да оронтон турбакка сытарын мунаарда уонна ол туһунан быһыыта бэрт элбэҕи эргитэ санаан толкуйдаан көрдө. Ити ыарыһаҕы көрүүтэ луохтуурга да ыар буолуо. Манна аас аччык, тымныы кыраайга хас итинник ыарыһах таһыгар олорбута буолуой? Логин эмчит эрэ буолбатах, саамай үтүө сүбэһит, муударай доҕор. «Девушка, дорогая», луохтуур симиктик саҥаран барда, кини элбэҕи этэр тыынар, ол саҥаны уҥа диэки олорор дьон истибэттэр, луохтуур кыратык ботугураан эрэр этэр. Кыыс хотун суорҕаҥҥа тэллэххэ иккиһин сыппытын тухары тугу да аахайбат, сир үрдүнээҕиттэн барытыттан тэйэн ханна эрэ ырааттар ыраатан иһэр курдук. Кыһалҕа бу сир эрэйэ барыта тумнубукка маарынныыр. Буокай оҕонньор куттанар ыгылыйар кыыс күннээҕи кыһалҕаны умнубута саамай ыар бэлиэ буолла. Онтон атын киһи ыалдьар сүтэр да үтүөрүөн сөп дии саныыра. Түүн аайы туран уот оттор ханнык да айанньыт уоттаах ыалга урут киирэр луохтуур кэлин ааһан хаалыа суох тустаах ыраахтан иһэр айан киһитэ кыһыл кыымы көрөөччү. Оттон ыалдьааччы кыыс баҕата букатын атын. Луохтуур атын аартыгынан ааһарыгар луохтуур атаҕа ыарахан төлүүллэрэ туох да суох, ханнык да луохтуур кинини аны чэгиэн-чэбдик уруккуттун курдук дьиэрэҥкэй тэбэ сылдьар оҥоруо суоҕа. Кини ыраас дууһата хайдахтаах ыар хомолтоҕо киирбитин луохтуур да билбэт, инники туох күүтэрин этэн биэриэ суоҕа. Кини ыарыыта Луохтуура субу тиийэн кэлбит, тугу да этиэн булбат мунан хаалла, ол киниэхэ кэпсиир адьас туһата суох, муустаах муора бурҕата диэн уоһа ибир гынна хаһан да көрбөтөх билбэтэх киһитэ аны тугу да ыйыппакка таһыттан киэр буоллар ханнык. Кинини хаһан да күүппэтэҕэ, суохтаабатаҕа бардын. Луохтуур бүк түһэн ырааҕы көрөр көрөр дуу, өйдүү сатыыр курдук дуу олордо. Муустаах байҕал киһи кутун-сүрүн үрэн, үргүтэн кэбиһиэххэ айылаах буурҕата уонна быһах турар хойуу тумана уордаах тымныы долгуттаҕа эмискэ кэҕис гынна уонна кыыска ыкса кэлэн санааны түһэрэртэн сатана үөрэр, ону билиэх тустааххын диэтэ кини күлэ түһээт. Девушка, оннук ээ, киһи киһини үөрдэрэ сөп. Кэбис бу тугуй? Мин санаабар эйигиттэн хомойооччулар бааллар, суохтар дуо? Кыһалҕа тирээтэ киһи күүһүрэр, диэн луохтуур наҕыллык уонна кыыс Хотун олоҕун барытын сиидэ курдук көрбүттүү этэн барда. Итиэннэ улахан ыарыыны төлө түспүт киһи үтүөрэн иһэн этэ-хаана уларыйыытыгар күүс киириитигэр ньамньарыйан да ылыан сөп үһү. Ол туһунан кыыс хаһан да истибэтэҕэ, билбэт этэ. Луохтуур дьикти кэпсээннээх киһибит. Кини өссө салҕаан этэн истэ. Аны улахан ыарыыга ыалдьан баран үтүөрбүт киһи дьоллоох. Кини атын кыра ыарыылара, дьарҕата барыта ол кутталлаах ыарыытын кытта суох буолан хаалар. Онон эн биһигини дьол күүтэр диэн баран быыкайкаан бороһуогу ылан иһэртэ. Бу эмп туохтан барытыттан үтүөрдэр. Манна куоратчыт кэлэр ахсааннаах, ыраах сиртэн куоракка кыахтаахтар эрэ киирэллэр, тугу да тиэйэн иппэт уонна аҕалбат чугас ыаллартан ким да куораттаабат. Онон субу куораттан иһэр Логин бу балаҕаҥҥа аан бастаан киирбитэ үөрүү, сонуну кинилэр ким хайа иннинэ истиэхтэрэ, дьон бары сирэйдэрэ-харахтара сырдаабыкка дылы, төһө да ыраах сирдээх дойдулаах буолтарын иһин киһи олоҕун туох ханнык уларыйыылар баалларын кимнээҕэр ордук билиэхтэрин истиэхтэрин баҕараллар. Кинилэр оннооҕор ыраах омук сиригэр буолар сэриилэр тустарынан иһиллии сатааччылар. Ол туһунан тугу да эттиннэр барыта ыалтан ыалга тарҕанан бара турар. Ыраахтааҕыны омук саллааттара аармыйата сэриилиир ааттаах, ону да истиэхтэрин баҕараллар. Кинилэр атахтарын төбөтүнэн үктэнэн хаамсаллар, луохтуур ыалдьар кыыһы туох диирэ биллибэт. Кини хайаан да билиэх тустааҕа эдэркээн барахсан ыалдьан сытарын, барыларын санааларын баттаата, ол ыарахан санааны халбарыттаҕына кини эрэ, Логин луохтуур эрэ халбарытыаҕа. Кини эмтиир буолла да үчүгэй. Илиитин иһиттэн мүччү туттара бэрт ахсааннаах буолар. Итинник эдэр оҕолору эмтээтэ да туран кэлээччилэр. Дьиэ иһэ сырдаата, остуолга ыһыырынньыгы кытта кэккэлэһэ көбүс-көнө чүмэчини уматтылар. Итинник биир эмэ чүмэчини буллахтарына кыһыҥҥы таҥараларга уматаары ууран кэбиһэллэрэ. Логин кэлиитэ улахан үөрүү курдук буолан барда. Дьон өр күүппүттэрин кэннэ луохтуур уот кытыытыгар кэллэ, күлүмнүү умайар көмүлүөк оһоххо икки илиитин сараччы туттан туран итиннэ эргиллиитигэр кыырыктыйбыт баттаҕа силир гынна. Дьон тугу да ыйытыахтарын булбаттар, куорат сонунун истиэхтэрин баҕарбыттарын иһин ыалдьар оҕо туһунан луохтуур тугу этэрэ биллибэт. «Друзья, куоракка нуомас элбэх», диэтэ Логин. «Но-но, Дьэ-дьэ, дьон бары саҕарыҥнаһан Логиҥҥа чугас кэлэ оҕустулар, олорооччу турда, турааччылар олоро түстүлэр. Логины билэр киһилэрин сонун солун кэпсээнин истэ охсоору бары тиэтэйэллэр, дьүккүҥнэһии, көрүү, кэтэһии буолла. Кини оннооҕор манна олорон арааһы сэһэргээн кырдьаҕастыын эдэрдиин сэргэхсийэллэрэ, ону өйүттэн ылан дуу, биитэр суруктан ааҕан этэрин дуу ким да ыйыппат, түөргүлэһэ барбат киһитэ. Кинилэр биири эрэ билэллэр, Логин хаһан да сымыйанан эппэт уонна хайа баҕарар киһини кытта сэһэргэстэҕинэ тэҥэ суоҕун, билбэтин сыҕайбат. Оннук дьикти киһи, ол иһин киниттэн тугу да ыйыт, барыта сөп курдук буолан иһээччи уонна мунан-тэнэн эбэтэр кэлэйэн да барыа суоҕа. Эмискэ халҕаны тэлэччи аһаат, булчут Мэхээчэ дьиэ ортотугар биирдэ баар буола түстэ уонна өрө көрө түһээт тугу эрэ хаһыытаан бытарытта, ибир-сибир кэпсэтэр дьон соһуйан ходьох гынан ыллылар. Логин саҥа олорон иһэн ойон турда, эмиэ хаһыытаата, үйэҕэ көрсүбэтэх дьон курдук булчут Мэхээчэлэ Мэхээчэлин куустуһа түстүлэр, муумалаһан бардылар. Кинилэр истиҥ доҕордуулар. Суругу туттум, бу-бу, Мэхээчэ суон тарбаҕа быыкаан кумааҕыны бобо тута сылдьар өрө ууммахтыы көр ити хайдаҕай барыта эн эппитин курдук уот харахха буолла дии. Дьон кинилэр туохтан үөрбүттэрин уонна тугу кэпсэтэллэрин билбэттэр, тула мэлээриччи көрөллөр. Ити чугас эргин сылдьар киһини, булчут Мэхээчэни бэрики үтүө хонону истэн кэллэҕэ диэн санаа суох. Доҕоттоор, Мэхээчэ көбдьүөрэн барда, иһиттигит дуо, Лугин эппитэ барыта кырдьык. Кэпсээтэни үрүҥ ыраахтааҕы, үрүҥ саарбыт, саараабыт Мэхээчэ кыракый кумааҕытын далбаатанна. Хыы, нохоо, туох диигин? Өлбүт дуо ол? Дьон айдаарар, сорохтор ойон туран кириэс охсунан далбаатанан истилэр, кинилэр Лугин тугу этэрин күүтэллэр. Булчут Мэхээчэ тэһитэ дьиибэрэр идэлээх, ордук Миичикэ киниттэн кэлэйэн турар. Ааһан иһэн Миичикэни суолга тарбаҕынан ыҥыран ылан баран, бу чугас тыаҕытыгар чэ икки биэрэстэ буолуо, таас үрэх хайа анньан киириитигэр тыатааҕыны бултаатым баран ыл, дьуолкалаах суолунан диэн эппитэ. Хор онно биирдэ да мичик гымматаҕа. Миичикэ бэлэм булду ылаары быһаҕын буруустанан, сүгэлэнэн барбыта. Үс баран куобах өлбүттэрэ өр буолан харахтара хобуоран баран бииргэ ыйанан туралларын булбута. Ол куобахтарыгар чуо тиийэр гына бэлиэлээн маһы ойута охсубут этэ. Ол эрээри кини дьиэ эргиннээҕинэн дьээбэрэр буолара билигин да отунан-маһынан оонньуу эбит ол эмиэ кини ыатарар киһитэ үһү дуо Мэхээчэттэн бары кэлэйэн уоска оҕустарбыкка дуу тугу да саҥарбаттар куораттан кэлбит Логин саҥа сонуну кэпсиирин истиэхтэрин баҕараллар кинилэр куораттан кини сирдэртэн Үйэлэрин тухары ойдон туспа олорор буоланнар барытын үһү диэнинэн истэллэр. Куорат туһунан араас кэпсээннэр манна бадаҕа, быһыыта оннук диэн букатын ыран-быстан кэлээччилэр. Оттон сороҕор өй дуораан ыраахтан ордук күүһүрэн доргуйарыныы омуннуран төлөннүрэн иһиллэр эмиэ баар. Дьалхааннаах дойду буоллаҕа, онно маннааҕы ыаллар курдук ким ханна кус төбөтүн хампы ыстаабыта иһиллэр буолбатах. Улахан сурах эрэ иһиллэр. Кинилэр кулгаахтарыгар ынырык да сурахтар тиһиллэн тиийэн кэлээччилэр. Онно арыгы, хаатты уонна өссө букатын туохха да дьоҕооно суох талааһын, халааһын, өлөрсүү баар буолар эбит. Төкөөнөн түһэрэн иһэр аттаах киһи уулуссаҕа хааман иһэр өстөөҕүн маамыкталаан ылан барар үһү. Хор оннук ынырык сурахтар тиийэн кэлэллэр. Дьон истэ-истэ эттэрэ салаһар, куттаналлар. Куораттан саамай түргэнник тиийэр сурах сыана. Арыы эт хас буолбут, бурдук буута төһөнүй диэн аан бастакы ыйыталаһыы, онтон кылааннаах түүлээх сыаната төһө буолбутун туһунан сиһилии сураһааччылар түүлээх сыаната адьас күлүү барбыт, хайа эрэ үөдэн сиртэн тииҥ, кырынаас бөҕөнөн куораты толорон кэбиспиттэр, кырса саһыл мас хатырыгын курдук. Оннук сыаната суох буолбут, тэбэ сылдьаллар иһиэх иһэхтэригэр кэһэллэр диэн үгүс куоратчыт кэпсээн кэлээччи. Ол саамай иэдээннээх сэһэн. Ыраах сир дьоно соһуйаллар. Ити олус куһаҕан кэпсээн, куһаҕан сурах. Оннук сыл түөһүгэр күннээх хара саһыллара да букатын туохха да турбат буолааччы. Хор олох оннук. Бу ыраах сир дьонун олохторо итинник буолан иһэр. Олох олордоххо этэҥҥэ буоллахха судургу оттон сороҕор эргиирэ эрэйэ элбэх. Түһүөҥ, намтыаҥ, онтон эмиэ ылааҥы күҥҥэ балык чалым ууга тахсарын кэриэтэ дагдайан олоххо эмиэ сымнаҕастык, сылаастык сылдьыаҕыҥ. Дьэ, куораппыт сонуна Куорат дуо, буорайбыт, дьаарайбыт, бастаахтаран, баһаа сытыйбыт тойотторо уһуллубуттар. Булчут Мэхээчэ урут этэн иһэр. Дьон бэккиһэн сирэй-сирэйдэрин көрсүһэллэр, дьиэлээх киһи Миичикэ тулуйа сатаан баран саҥа аллайда. Пай доҕор, бу Мэхээчэбит сыҥааҕа хайдах босхо барда? Бу киһини куораттан субу кэлбит киһини тыыннар эрэ. Уруй-айхал, үөрүү-көтүү тугу да билбэккит, тугу да билбэккит, бука бары тоҥ балык курдуккут. Булчут өссө эбэн хаһыытаталаан барда уонна күлэ-күлэ эргичийэн дадаҥалаан ылар. Барыта биһиэхэ, барыта көҥүл. Бээ-бээ, итиччэтигэр кыайбыттар? Бээ-бээ, туох кыайбыт? Омук сэриитэ дуо? Хайаабыт, хайдах, дьон айманан ыйыталаһан бардылар, кинилэр биирдэ истибиттэрин кыайан кырдьыктана охсуо суохтар. Оннук дьулаан, оннук чиэски буолла. Оттон тойон аймах хомуллуохтара бары бииргэ эстибиттэр диибит буолбат дуо? Бу ыйаах баар, саҥа былаас туһунан ыйаах. Аны бары норуот көҥүл, бэйэтэ хайдах олороругар, аны өссө таҥара да суоҕун дьон билиэ, барытын билиэххит, албыннааччылар, атыыһыттар бары хара дьайдар хамыллыахтара барыларын Булчут Мэхээчэ айдааран барда. Дьон дьиктиргии бөҕөнү дьиктиргээтилэр, бу икки киһини хайаларын да билэллэр, кинилэр итиннигинэн оонньуохтарын табыллыбат, оннуга суох этилэр. Нуучча норуота көҥүллүк олороору ыраахтааҕыны киэр революция кыайбыт диэн Лугин этэр. Дьон саҥарбакка ах баран хаалла, арай хаҥас диэки Буокай оҕонньор саҥата «Ол иһин ити күммүт баччааҥҥа диэри көстүбэт эбит дии, өллөҕө үрүҥ ыраахтааҕы Өллө да, күн эмиэ өлөр. Куоратчыт сэһэнин истиэхтэрин баҕарбыттара. Сөрүү-махтайыы, сөҕүү-махтайыы, дьэ, ол үрүҥ ыраахтааҕы хайа ааттаах буолан бохсулуннаҕай, сэриитин дьоно, саалаах саллааттара чаҕара кулута аймах ханна баран хаалан, ол тойоннорун эспиттэрэ буолла. Хайдах кини ол бүгүн таҥараттан ыйаахтаах тойон бүрүстүөлүттэн эһиллэн хаалыа эбитэй? Лугинтан атын киһи эппитэ буоллар айахха анньыа этилэр. Оттон Лугиҥҥа тугу да утары этэр кыаҕыҥ суох. Кини соҕуруу дойдуну кытта биирдэ да ситимин быспакка суруйсуор, суруйсар. Араас кинигэлэри ааҕар, улахан үөрэхтээх киһи. Кинини кытта мөккүһэр туһата суох. Ол кэриэтэ Ээр-сэмээр олорбут ордук. Ол кэриэтин. Ити кинилэр билбэтэх, сылдьыбатах сирдэрин киһитэ төрөөбүт сирин, киэҥ Арассыыйаны даҕаны биэс тарбаҕыныы билэр, мас кэрдииһини ааҕар киһи олордоҕо. Кини ыраахтааҕы эстибитин, уһуллубутун уонна нуучча дьоно бэйэлэрэ саҥа былааһы оҥостубуттарын сиһилии кэпсээн барда. Ол үксүлэрин өйүгэр-санаатыгар киирбэт даҕаны соһуччута да бэрт. Кини билбэтэҕинэ, Ким билиэй, улахаҥҥа түбэһэ тэлээбит араас суутуна сууту-сокуону кытта турууласпыт киһи ханна туох буоларын сиидэ курдук көрө сырыттаҕа. Билиминэ даҕаны манна илин дуу, арҕаа дуу хайаларга айдаан буоллун эбэтэр уу ыллын, уот турдун даҕаны. Бу дьон бука бары чуо этиэхтэрэ билиэхтэрэ. Баран көрбөккө да ханна буолбутун, туох буолтун этиэхтэрэ турдаҕа. Ол хайаларга ханнык абырал дуу, алдьархай дуу күөрэйбитин адьас саманна быһаарыахтара. Син ол курдук Логин чуо чуо билэн олордоҕо. Манна кинини кытта аахсар киһи суох, оннооҕор тойоттор кыайан турууласпаттар, ол кинилэр да ыарыыттан өлүүттэн син куоппат дьон ээ. Хантака кинээс ииссэн бэрдимсигэ бэрт буолан туруулаһан көрөн баран киһи эрэ буоллар дьэ кытаанахтык сынтайан турар. Ииппит оҕотугар суут уурааҕынан баайын аҥарын кэр гына быһан уурдаран кэбиспитэ. Ити баар, Логинтан ордук өйдөөх билиилээх манна ким да суох, баҕар ол ыраах да сирдэргэ аҕыйах буолуохтара. Логин хантака кинээһин түргэнник умса көрдөрбүтэ эбээт. Көрдөрбүтэ эбээт. Бу тоҕо үөрбэккит, дьол-соргу доҕоттоор, булчут Мэхээчэ өгдөс гына түстэ. Киэр бэйэ ол тугу билэн, диэтэ Миичикэ, кини олус дьүдэх киһи икки иэдэһин уҥуохтара тахсыбыттар, хараҕа ыраахтан эмпэрэлэнэн көстөр. Кини ол тугу билиэ баарай, били көҕөн көттөҕүнэ көччөх көтөр көччөх кытта көтөр дииллэригэр дылы Лугин үөрэн-көтөн хараҕа уоттанан олороруттан ыйыталаһар, сэҥээрбитэ буолаахтыыр. Кини аны ол ханнык да үтүө үйэ кэлбитин иһин өр олох олороохтообото буолуо. 21 Дьон кэнникинэн Лугин наҕылыччы сэһэргиирин удумаҕалаан өйдөөбүт курдуктар, ол бэйэлэрин олохторугар сыһыары тутан эрэ Саастарын тухары сиргэ-тыаҕа сылдьаллар, тойону-хотуну билбэттэрэ үгүс буолар, оннук үйэҕэ олорбуттара, онон сылыктаан ыраахтааҕыта да суох дьон бэркэ тыыннаах буолуохтарын билэллэр. Оттон кыыс хотун муна-тэнэ олорор. Ол ыраахтааҕы биир киһи үһү дуо, атын тойотторо саллаата, сэриитэ барыта олус уустук буолуох тустаах, хайдах да кырдьыктана охсубата. Кини сэрии буола турарын истэрэ, ону аан бастаан ыалларын аҕабыыт уолун илдьэ барбыттарыттан билбиттэрэ. Дьадаҥы дьоҥҥо тимир сүрэхтээх күтүр үҥкүрүйэ сытан ытаабыта ону өйдүүр. Ол таҥара киһитэ диэн аатырааччы Хоборооско кыыс хотуну суох оҥорорго бастаан суудайбыта. Мэнньиэстээх киһини иирбэтин туһугар дьааты иһэрдэн өлөрөргө сүбэлээбит сурахтааҕа. Хобороос ол сүбэни тоҕо ылымматаҕын билиҥҥэ диэри сөҕө саныыр. Онтон аҕыйах хонон баран иһэн-аһаан бардаҕына, эһигини инородецтары царь итэҕэйбэт, ол иһин сэриигэ да ылбат дии-дии ынах ханнын саҕа иһин имэриммэхтиирэ. Кыыс санаатыгар ол аҕабыыт уола сэриилэһэр сэриитигэр кыаттарбыт буолуохтарын сөп. Онтон атына суох. Луохтуур дьону албыннаан элэктээн кэпсэйэн сатаммат, мөссүөнэ оннук кырыылаахха дылы, санна уҥуох уҥуох сирэйэ санньыххай эрээри ырааҕы көрөргө дылы саһархай хараҕа барыта кырдьыгы этэллэр. Кыыс хотун муна-тэнэ олордор да ол уларыйыы тугун билбэтэ бэрт эбээт. Өйө-санаата татым, итинник улахан дьыаланы ырытыһар кыаҕа суох буолуо. Дьахталлар, кыргыттар эр дьон кэпсэтиилэригэр тэҥҥэ барсаллара одуулаах буолааччы. Эһиги бары ыраахпыт диэн олохтон туорааман, саҥа олох манна тиийэн кэлиэҕэ, тиийэ кэлиэҕэ. Бу көҥүл үлэһит норуокка буолуоҕа, оттон охсуһуу син биир бара туруо, биһиги норуот саллааттара мэлдьи бара туруохпут диэн эттэ Логин. Хаһан дьиҥнээх көҥүл олох дьадаҥы дьоҥҥо кэлиэр диэри. Тойоттор аны биһигини баһылаабаттар, онон олох туһугар кыра-хара норуот көҥүлүн туһугар охсуһуох тустаахпыт. Дьоҥҥо дьолу аҕалаары мин доҕотторум охсуспуттара, биһиги иннибитигэр эмиэ атын үтүө дьон умсубуттара, ол барыта билигин баайдартан, тойоттортон иэстэниэҕэ. Кинилэр норуот норуот суутун иннигэр туруохтара, баай атыыһыт тиэрэ түһэн сытар син биир байар, оттон эһиги сааскыт тухары үлэлиигит уонна букатын туоххут даҕаны суох. Оннук буолуон оннук буолуо суоҕа, үлэ барса бары үлэһиттэргэ түҥэтиллиэҕэ. Дьэ буолар эбит, ол биһиги куораппыт тойоно бэйэтинэн киирэн аккаастанна диигин дуу, Миичэкэ сонньуйда, кытаанах суол буолаарай? Ол курдук буолла, революция кэнниттэн Революция киниттэн ыйыппат, мин доҕотторум үлэ бөҕө, дьиҥэ ити барыта большевиктар кыайыылара, мунньахтар буоллулар, эһигиттэн онно бааргыт буоллар мин инньэ дии санаатым. Биир эмэ булчут киһи баара дуу диэн көрөбүн. Кыһыл кыһыл былааҕы тэниччи тутан киирдибит, Лугин бичик гынным. Мин манна тиэтэйэн кэллим, биһиги норуокка бардыбыт, мин бэйэм сирбэр дьэ бу кэллим. Хос-хос этилиннэҕинэ эрэ кыралаан өйдөрүгэр түһэрдэ түһэр дьон сыҕарыҥнаһан Лугин таһыгар ыга кэлэн кэбиспиттэр. Кинилэр Дьокуускай куорат тойоно бэйэтинэн кэлэн аккаастаммытыттан сөҕүү бөҕөнү сөхтүлэр, оннооҕор саллааттар саалаах дьон ол саҥа олох диэки буола охсубуттара түргэнэ бэрт эбит. Хантакы кинээс туохтан байда? Булчут Мэхээлэ ыйытта. Аҕата сытыйа байбыт киһи сурахтааҕа дии оҕуста Даайыс, ама уокка уматыа баар дуо, баары, баай буолан байдаҕа биһиги аймах төһө да булбуппут иһин син биир кууран иһэр олоҕо оннук. Уруккуттан суоҕа Миичикэ эбэн биэрдэ, уота хомойбут оҕо курдук кыратык умайда. Кинилэр төлкөлөрүттэн кэлэйэллэр уонна атын киһи буойалаах оҥордоҕо диэн быһаарбаттар, төрүт айыллыбыт быһыыларын курдук өйдүүллэр. Суох аата биир суорбаккын. Оттон атыыһыттар хантан байалларый? Баар буолан ини, Даайыс хап гыннарда. Биһиги аймахтан атыыһыттаан барыаххайылаах суох, бу атыыһыт баар, киниттэн ыйытыҥ, кэтэҕиттэн тардыһан хамсаабакка утуйбута буолан сытар атыыһыт Акыым диэки ыйда. Кинилэр түүлээҕи ылалларын ааһан аны кыра дьадаҥы дьон оҕолорун, ойохторун да былдьыахтара. Эһиги ону истиҥ. Ха, Даайыс, ити тугуҥ тылай? Акыым далларыс гына ойон турда. Барытын иһиттим ээ, бэрт эбит. Дьоҥҥо көҥүл, бары көҥүл, күрүөтэ суох сүөһү курдук буолуохпут, бары байыахпыт, бары баҕарбыт баҕабытын толоруохпут, көҥүл, дьэ бэрт эбит. Бэрдэ бэтэрэтэ, бэтэрээтэ эйиэхэ көстөн иһиэ, ыксаама, булчут Мэхээчэ өрө көрө түстэ. Эн аны дьону мээнэ албынныаҥ суоҕа. Чэпчэки сыанаҕа кылааннаах түүлээҕи хомуйан, эһиги үрдүккэ биэрэн байдыгыт. Ха, бу да киһи саҥатын. Ылыҥ, айан дьону бу сылааста киллэриҥ, дьааһыгын арыйа баттаата, биир иһит арыгыны сулба ойутан таһаарда, бу баар, мин олус татым илиитэ суох киһибин, манна бары билэллэр, Миичикэ, эт эрэ, эн саһылгын мин үс солкуобайга ыллым буолбат дуо, кыыс хотуҥҥа бэлэхтээри уонна дуо, бииртэн ыарахан сыанаҕа ылабын, атыҥҥа бэлэх биэрэн кэбиһэбин, биһиги атыыһыттар суохпут буоллар бу сир дьоно хайдах буолуо этилэрий, акым күллэ аһалла. Мин итини бэрт өртүн истибитим, өрөбөлүүссүйэ буолар диэни билэбин, мин олох соһуйбаппын, куттаммаппын, мин баайа суох киһибин. Логин саҥата суох олордо, онтон дьону кэриччи көрөн баран оргууй кэпсээн барда. Бу Саха сирэ тугунан аан дойдуга биллэрий түүлээҕинэн, кырсатынан, саһылынан, тииҥинэн Америка, Япония баайдара атыылаһаллар. Онно илдьэн биэрбит саха атыыһыттара нууччалар да хараҥа харчыны үбү харбыыллар. Ону истиҥ. Бу норуот бэйэтин баайа, ону аҕыйах ахсааннаах дьон баран онно киһиргииллэр, кинилэр бултаан кэлбиттэрин курдук Эһигини бу манна күн аайы өлөр кутталга сылдьан бултуур дьону биирдэ эмэ ааттаатылар дуо? Суох. Бу баар, баттыгас, бу баар, кэлтэччи ылыы, байыы. Лугин тыла эрчимирэн барда. Эһиги төһөлөөх иэһи төлүүргүт баарый? Ол барыта сымыйа иэс. Ол барыта баттал атаҕастабыл. Эһиги билбэккит иһин. Эһиги охсуспаккыт иһин хас биирдии үлэһит киһи бэйэтин дьолун туһугар охсуһуох тустаах, оччоҕо эрэ көҥүлү кыайан ылыахпыт. Ньургууна хараҕа эмискэ арыллан сырдаан кэлэргэ дылы гынна, муустаах байҕал кытыытыгар быстар дьадаҥы дьон дьылҕаларын биллэ аҕай, булаллара эрэ булт, ол арыт букатын суох буолан хаалар кураанах күөстээх дьон тымныы ураһаҕа халлаан анныгар тохсунньу тымныытыгар көһө сылдьаллар, кыһыл оҕолорун тиэйэллэр, тымныы тоҥ хаар үрдүгэр сытыараллар, Ама оннук ыар олохтоох дьон ханна баар буолуохтарай? Саамай кыра омуктар муустаах байҕал аттыгар төрөөбүт-үөскээбит дьон букатын өлөн-быстан эрэллэрэ баар алдьархай. Ону ким да көрбөт, билбэт курдук. Атыттар тыыннара тугунан ордук сырдык үһү? Айылааҕын ити Лугин этэрин курдук олох кэллин, оччоҕо эрэ хотуну Хотугу норуоттар тыыннара көмүскэниэҕэ, атын быһыы, атын баһылыктар баар буоллахтарына, дьиктитин баҕаһын. Ама оннук олох кэлиэ дуо, кыыс оргууй аҕай хардыылаан остуолга тиийэн дьону кытта олордо барытын истиэн-билиэн баҕарар. Дьэ доҕоор, хайдаҕа эбитий? Эбитэй, оһох таһыгар турбут луохтууру тиэйэн аҕалбыт уол көбдьүөрэ түстэ. Чэй, нохоо, саҥа ыраахтааҕы көстүөҕэ, эйигин да илдьэн ыраахтааҕы таҥаһын таҥыннаран баран өрө көтөҕө сырытталлар, атын буолуоҥ этэ дии-дии Даайыс уотун оттон мас эбэн холоруктуу сырытта. Даайыс аны ыраахтааҕы төрүт суох буолар. Дьон бэйэлэрэ суут-сокуон тэринэллэр, соннук. Бу Дьокуускай куоракка тэрилиннэ. Аны саха дьахтара, үлэһит дьахтара таҕыстаныа суоҕа. Кини быраабын ким да былдьаабат, көҥүлэ диэн Логин эмиэ быһааран кэпсээн барда. Дьэ сэрэниҥ, биһиги дьахталлар, көр эрэ, Даайыс олус түргэнник хааман тэйиккэлээн барда. Саамай сөп. Кыыс хотун олус үөрдэ, Логин эппит тылыттан быраабын ким да былдьаабат диэн өйүгэр-сүрэҕэр хатаата быһыылаах. Олус үчүгэйдик иһиттэ. Ыраахтааҕы курдук ынырык дьүүллээх баара биллибэт, бу аан дойдуга суох дэни. Түннүгүнэн дыбарыаһын анныгар дьону революционердары, үтүө санаалаахтары, хорсуттары ыйатан баран ылларбакка көрө олорбут. Оннук сырҕаны туох кыайбыта буолуон сөбүй? Ити олус дьикти. Ханнык байалаахтар эмиэ оннук муҥу көрөллөрө буолла. Кыыс урукку буруйдаммыт, сэмэлэммит ыйаныллыбыт, ытыллыбыт чулуу дьону билэр, ааҕар буолан олус бэркиһээтэ. Хайдах эрэ төрүт билбэт дьонун, норуот дьолун иһин охсуһааччылары аһынна. Бу Логин курдук ыраах кыйданан сырыттахтара. Логин манна көскө үүрүллэн төрөөбүт сириттэн арахсан сырыттаҕа. Түптээх олоҕу олорбокко эрэ эдэр бэйэтэ кырдьыбыт киһи. Ити сырдык дууһалаахтары сордообутун, муҥнаабытын иһин ол саамай улахан тойон ыраахтааҕы иэстэбилигэр түбэстэҕэ дуо? Хара саҥнаах өлөн-охтон биэрбэт ини, кыыс хотун куттанна, ыраахтааҕы бэйэтэ да суох буолтун иһин суута-сокуона, сэриитэ ханна да барыан сатаммат эбээт. Бука барыта саҥа буолар, свобода буоллун да, аччыгый улаатыан сөп, улахан чыыннаахтар-хааннаахтар аны дьэ намтыыллар, син биир дьоннор кинилэри норуот абырааччыларын быһыытынан хаһан да көрбөтөҕө. Онон сотуталаан кэбиһиэн наада, кинилэр оннуларыгар атын дьаһайааччылары булуохтара. Барыта саҥа дьон, саҥа суут, онно эһиги да бэйэҕит быраапкыт туһугар бука бары охсуһуох тустааххыт. Оччоҕо эрэ биһиги дьиҥнээхтик кыайыахпыт. Логин мичээрдээтэ, кини улахан сүүстээх, сирэйэ-хараҕа сырдык ыраас итиэннэ наҕыл киһи. Мин биир дойдулаахтарым саха дьоно атын буолуохтара, өйдүөхтэрэ барыта атын буолуохтаах. Кырдьыгынан дьаһайыахтара, кырдьыгы көрөр эрэ киһи киһини талар наада. Билигин барыта үчүгэй, санаан кэбиһиҥ. Охсуһуу инники турар күүстээх буолуоҕа. Баттал, атаҕастабыл уруккуттан үйэлэр тухары көтүллүбэтэх тиис буолар. Ким да киирэн, ким да кэрдэн кэбиспэтэҕэ. Арай Россия норуота онно утары турда диэн Логин намчы баттаҕа силир гына хамсыы түһээт, элбэҕи урут иһиллибэтэҕи кэпсээн барда. Барыта саҥа буоларыгар улахан охсуһуу. Кини ыраахтан айаннаан кэлбит киһи сылайбыта олус быһыылаах, хараҕа сабыллан хаттаһата хам түһэн ылар. Миичикэ сыттык аҕалла, бэрт кыратык сытан ыл диэн кини аһыммыт хараҕа быыкаа оҕону ааттыырдыы имэрийэ көрө турда. Биирдэрэ кэҕис гынна, күллэ, ханнык эрэ куһаҕан быһыыны бу дьон ортотугар оҥорбукка дылы утуктаабытыттан кыбыһынна. Бара охсуохха улууска сарсыарданан тиийэр сөп. Өлөксөөн, эн табаларыҥ хайдахтарый? Оттон син хайдах эмэ гынан тиийээ инилэр, аһаатахтара дии, мэлдьи иттэ турбут тура-тура оһоххо барар эдэр киһи холкутук эттэ. Хантакаттан баран таба тутан кэлиэххэ. Булчут Мэхээчэ дьүккэтинэн көрдө, өгдөх гынна ойон хаалыах курдук туттунан барбытын көннө. Өлөксөөн умайа тура хардаҕаһын илиитинэн тутан охсон эргитэ аста. Улахан тыыттан айдаана бэрт буолуо. Логин мичик гынна уонна булчут Мэхээчэни таҥнары тардан олорто. Айдаан диигин дуу? Кинилэртэн биһиги ордуктарын тутан ылан дьоҥҥо түҥэтиэхпит, оҕонньор табаларын да ылыахпыт. Бай, ол Миичикэ соһуйда. Революция буолла, саҥа олох кэллэ, саҥалыы буолуоҕа, өйдөөҥ. Мин Хантака кинээс ханна-ханна баайдааҕын билэбин. Кини олус элбэх түүлээҕи, кылааннааҕы, бэрт үгүс ындыыны аара араҥастарга хаалларар идэлээх. Ону быччаччы тутабыт соннук. Көстөр ити хамсыыр табатыттан да атын баайа элбэх. Миичикэ түүлээҕин араас малын тунайдыахпыт, булчут Мэхээчэ ытыһын суураалаамахтаан баран күллэ. Дьэ саатыа, оттон Үтүө дьон революцияны күүппүттэрэ аны үтүөлэр диэн көҥүл иһин охсуһааччылар эрэ ааттаныахтара. Логин хаана-сиинэ кэлбитэ олус, ол иһин оннооҕор сылайбытын, этэ-хаана айантан илдьирийбитин умнар быһыылаах. Кыыс хотун остуол таһыгар турар, сааһын тухары дьонун дьолун туһугар охсуһууга сылдьыбыт, бэйэтин иннин көрүнэри дьиҥнээхтик умнубут киһини көрүөн, өйүгэр-санаатыгар хатыан баҕарар. Кини сүүһүгэр, сэҥийэтигэр олортолообут сурааһыннар, сытыы уоттанан ылар сэтэлээх харахтаах киһи кимтэн да ордук өйдөөх уонна истиҥ буолла. Бу киһини кини баара эрэ биирдэ көрбүтүн да. Умунна эппит тылларын умнуо суоҕун өйүгэр хатыан баҕарар. Логин хас тылын, этиитин аайы өрө эгдэйэн, дууһата сүрэҕэ улам үрдээн иһэргэ дылы гынна. Көҥүл буолуо, дьол кэлиэ диэн тус бэйэтин сүрэҕэ хаһыытыырга дылы буолан барда. Кини эдьиийэ буолуохсут хаҥас харах кинээһи кытта кэпсэтиитигэр киһи аймах олоҕо муҥур уһугар тиийэн эрэрин, бэстилиэнэй тыһыынча туоларын туһунан этэрэ. Киһи үтүөтэ, киһи чулуута куһаҕаттартан халлаан ырааҕын курдук ыраах буолар эбит дии. Сир-дойду уотунан умайан барыаҕа урукку бэстилиэнэй тыһыынча туоларыгар уу буолбут билигин аны уот диэн баай дьахтар барыта талбытынан тарайар баҕайы хара санаатын бар дьоҥҥо ыһа-тыбыыра олорор буолара. Ону кини кырдьыктанара. Оттон хоту сиргэ кыра дьадаҥы дьону кытта сырыттаҕына кинилэр үтүө ыралаахтар. Күөх от-мас күҥҥэ талаһарын кэриэтэ инники дьоллоох олох кэлэрин туһунан үтүө ыра санаалаахтар. Ол кини өйүгэр-санаатыгар иҥэн, улам улаатан испитэ. Оннук дьол ханан, хайдах кэлэрин билбэт этэ. Ол дьэ ити, саҥа олох буоллаҕа. Муустаах муора туундаратыгар төрөөбүт-үөскээбит киһи, дьон бары биир дуусалар, тэҥ кэлиэ диэн Буокай оҕонньор саамай кыһалҕалаах кэм тирээтэҕинэ итинник этэр идэлээх. Ити кырдьаҕас киһи күүстээх санаата кинини эрэлгэ ыҥырбыта. Хаһан да ыраах сылдьан доҕотторуттан, бэйэтин сириттэн, дойдутуттан арахсан быстарыам, биллибэккэ-көстүбэккэ суох буолан хаалыам диэн санааҕа ылларбатаҕа. Хайдах эрэ кини аттыгар баар киһи үтүө санаата, ырата улам эбэн киниэхэ эрэли үөскэтэн испитэ. Ону бэйэтэ да билбэт этэ. Ханнык даҕаны муҥу-сору көрсөн туран төрөөбүт кыталыктааҕар тиийэргэ уонна дьоҥҥо, ыччаттарга баай дьон хара санааларын, кинилэр киһиэхэ хаһан да үтүө өттүлэрэ суох буолбут дьон буолалларын этэн дьүөгэлэрин кинилэри хаһан да итэҕэйбэт, эрэммэт буолалларыгар үөрэтэр этэр соруктааҕа. Кини хаһан эрэ улахан дьолу булан баран доҕотторун онно илдьээччи буолуон саныыра, оннук сырдык ыралааҕа. Ол кэлэн эрдэҕэ дуо? Ол кини хаһан да туолбат кистэлэҥ санаата эрэ этэ. Күн төрөөбүт көмүс хайатыгар тиийэр суолга дьүөгэлэрбин ыҥырыам, онно бары толору дьоллоох буолуохпут, аньыылаах-харалаах дьонтон бука бары тэйиэхпит диэн хаһан да арахпатах кистэлэҥнээҕэ. Ол сырдык суола баччаҕа аҕалла, хоту муустаах байҕал бурҕата да булгу сөрөөн кыайбата. Ким барыта таптыыр киһитин, луохтуур тылын, атаспыт сонунун иһиттибит. Дьэ итинник, сыысхаллааҕы тыымматаҕа буолуо диэн эрэнэбит. Биһиги доҕорбут баар-суох кырдьыксыт луогуммут албынныа суоҕа. Эрэниҥ, Миичик эттэ. Луогун барытын билэр. Бэйэ эрэ доҕор, оттон куораппыт хайдах олороруй? Сыана, ас-таҥас өттө биһигинньиктэр онно наадалаах дьоммут. Лугин урут ким да истибэтэх сонунун эттэ. Атыыһыттар түүлээҕи аны олус хамаҕатык уонна сыаналаахтык букатын төбөтө аһаҕас ылар буолбуттар, ол буолбут. Куорат улахан баайдара хардыылара олус кэҥээбит, ыраах омук сиригэр тиийэн кылааннаах түүлээҕинэн эргинэллэрэ ордук улааппыт үһү. Кинилэр бу хоту сир булчуттарын тииҥнэрэ кырынаастара уонна саһыллара кырсалара харахтаах көрбөтөх сиригэр араас омуктарга кыраныысса таһыгар тиийэн олус хайҕанар буолбут. Манна сыл аайы түһүү, тардыы кэлээччи инньэ диэн кинээстэрэ хайаан да түүлээхтэриттэн уурдаран ылар. Ылыҥ истиҥ, күн ыраахтааҕы сонун бэлэнньигэ да буолуо суоҕа, оннук дибдийэн туран ылааччы. Онтон төһөтө ол ыраахтааҕы саҕынньаҕа буолбутун кинилэр хантан билиэхтэ билиэхтэрэй, кинээс бэйэтигэр ылан үксүн иҥэринэн иһэрин билбиттэрин иһин кыахтара суох. Атын омуктарга кыраныысса таһынааҕы баайдар адьас кыһыл көмүс тэҥэ, күндү таас тэҥэ ааҕан арааһы кутан биэрэллэр эбит. Булчуттар бары аах гынан хааллылар тугу да эппэттэр, түүлээхтэрин куорат атыыһыттарын уолаттара кыргыттара куллуга да оҥостоллор ини диэн буолара. Ол иһин олус кыра сыанаҕа турар курдук буолара. Туспа государстволары кытта атыыга-тутууга саамай наадалаах кинилэр бултара буоларын аан бастаан истэн сөҕүү-махтайыы, хомойуу-абарыы кыттыста, харах уутун ыйыстан саҥата суох истэн олороллор. Ити олус ынырык. Эн эккиттэн быһан ылбыттарын атыылыыллар үһү диэх курдук. Кинилэр бултууллар, үйэлэрин үтүө саастарын барытын онно биэрэллэр. Ол уруккуттан оннук эбитэ дуу, эбэтэр бэртэр суолу тэлэннэр түүлээх саҥа күндүркэйдэ дуу? Дьиэлээх киһи Миичикэ ыйытта. Уруккуттан кыһыл көмүс суотугар ылаллар диэн Лугин быһааран биэрдэ. Чэ, холобур, эһигиттэн табаҕытын эбэтэр оҕускутун ылан баран баһын аҕалан биэрэллэрин тэҥэ эһиги булкутугар төлүүллэрэ. Дьон соһуйан бука бары сэргэҥнэһэн кэпсээн арыллан барда. Ол иһин диэн ким эрэ өрө тыынна. Буолуо, дьэ диэмэ даҕаны. Саҥа былаас итинник атыыһыттары көҥүл ыытыа суоҕа. Эһиги көмүһү кылааннаах түүлээҕи булааччылар хоторооччулар буолаҕыт, онон кимтэн да ордуккут. Норуот бэйэтин баайын бэйэтэ бас билиэх, тэҥинэн аахсыан ылыах тустаах. Һы? Миичикэ бэккиһээтэ баттаҕын тарбанан. Хачырбах хачырҕаппахтаата уонна ымайан баран Логин диэки көрөн олордо. Буолуон сөп дуо? Сорох наар кэдирги байар, оттон биһиги бу Өлөксөөн таба саҕынньаҕын эҥэрин сараччы тутунна. Сэнэх киһи дьоҥҥо таҥныбат, дьиэ таһыгар мас кыстыырга эрэ иилинэр таҥаһа эбит. Ол иһин олус тоҥоохтообут. Сарыылаан хаалбыта модьууннаах торбос арҕаһын курдук буолбут. Ол дьэ тойоттору эһэн баран эмиэ маннык сылдьыахпыт дуо? Кыыс хотун хомойон киэр хайыста кини ити киһини манна кэлэн акыым атыыһыты уонна кинини айаҥҥа илдьэ барыахтааҕа. Аара да тоҥон хаалыыһы. Сыл аайы атыыһыттар ындыыларын көтөҕөн куораттыыр, айанныыр киһи онтон хамнас ылан туһамматах. Арай саҥа былааска киһи эрэйэ Кыыс хотун олус элбэҕи ыйытыах-этиэх курдук буолан баран ситэ эппэтэ, субу эрэ көрбүт аҕа саастаах дьоһуннаах киһититтэн симитиннэ. Кэтэҕириин ороҥҥо кэтэҕиттэн тардыһан сыппыт аргыстара Акыым, ардырҕай атыыһыт чиккэс гынан ойон турда, кини айаннаан иһэн кыыс хотуну охтоору гыннаҕына өйүү охсоору сүүрэн кэлэрэ, син оннук тиэтэйбит. Атыыһыт икки илиитэ даллах гынна. Барыта суос сымыйа, омун, акаарыгыт тугун Бэрдэй бары өс киирбэххит, ол ыраахтааҕыга атын да киһи баар буолар ини, биирдэ өссө ханнык эрэ бааһынай тиийэн дьэ бөтөс бөрүстүөлгэ олорбут этэ дии. Истибэтэххит дуо? Манна түгэх сир буолан ол иһин лиҥкинээн иһиллэр. Кини истибэтэх кулгаах буолан сыппыта. Ол Логин этиитин итэҕэйбэтэх бэлиэтэ, киниэхэ тугу да этэн тылгын ылыннарбаккын уонна киһини кытта хаһан даҕаны наҕылыччы кэпсэппитэ суох барыта көтүүлээбит курдук бу төһөнүй сыаната диирин эрэ олус хомоҕойдук этээччи. Кини онно үөрэммит киһи. Ол арай ыраахтааҕыны аҕалан бүрүстүөлүгэр олорт, ол өҥөтүн тугу биэриэ этэй? Ээ, улахан дуоһунаһы буолуо, ыт сиэтин ол дуоһунаһын. Арай ким эмэ кыайан-хотон төттөрү аҕаллын оччоҕо ол-бу диэки дьалбаатык көрүтэлээтэ. Кини дьиҥэр ити дьону барыларын сэниир, күлэ түһэн баран, арай ол күн ыраахтааҕыны оннугар түһэрэр буол, бөрүстүөлүгэр эмиэ таһаар, оччоҕо кини Тугу биэриэ этэй? Эй, соннук киһиэхэ бүтүн импиэрийэтин аҥарынданыаҕа. Истэҕит дуо, биэриэ. Түөкүҥҥүн, эн хоту сир булчуттарын халаан, талаан ити тиэйэн иһэҕин. Булчут Мэхээчэ бэйэтин киэнин былдьаппыттыы хаһыытыы түстэ. Ону-маны лахсыйыма, ити таһыҥ эрэ, эйигинэ да суох дьадаҥы дьон өйдүүр, саныыр буолуохтара. Бу да киһи акыым кэннинэн тэйэн далларыс гынна. Дуостал ити сымыйа тыл. Хата бу нууччаҕа бааһынайга дуу, олус да сүрэххит туттарбыккыт бэйэ дьонугар дьорҕойоҕо такаарылар дьүһүҥҥүтүн киһиэхэ бэйэтин сирэ-дойдута бэйэтин дьоно диэн баар эһиги хайа үөдэн нууччатыгар баскытын сыстардыгыт бу саҥарба булчут Мэхээчэ илиитин остуол анныгар тутта оҕуста хаҥас санны өрө сүгүллэн ыгдайан таҕыста ынчыктаан ылан баран өһөхтөөҕүнэн бурулаччы көрдө мин эйигин Ноо-хор, дьэ бу бухатыыр, акыым кэннинэн хааман иһэн күллэ. Мин кэпсиибин дии, биһиэхэ эмиэ бүрүстүүпүнньүк ээ, нуучча баар. Кини Борокуоппай тамаҕар силлээбитэ аҕай, киэһэ аайы туох эрэ «социал» дии-дииллэр айдаараллар. Ээ, биһиги бырдах дыыгыныырын тураах хааҕыргыырын курдук истэбит, онон бүттэҕэ. Кыыллар эмиэ саҥараллар, ону баран хаһан аахсаҕын, айахтарын да хам тутан кыайбаккын ээ. Кинилэр киэһэ аайы кими эрэ сууллараллар, ол барыта сымыйа. Акыым эргиллэ түстэ, Лугины төбөтүн оройуттан таҥнары өҥөйөн туран, «Ыраахтааҕыбыт тумуулаабыт дуо? Бу эйигиттэн атын луохтуурдааҕа буолуо?» Лугин кырыктыыбын батта үрэл гынна. «Бу кимий?» диэн баран тугу эрэ этэн иһэн сапсыйан кэбистэ. «Эн саҕа буржуй баар буолуо» сонньуйда. Акыымы куоһары тоһоҕолуохха айылаах сатыы, сытыы хараҕа тобулу көрөн аһарда уонна Миичикэни кытта кэпсэтэн барда. Булчут Мэхээчэ саҥа өйдөммүттүү эргиллэ түстэ. «Дьэ-эрэ!» ыарахан сутуругун остуолга лик гына уурда. «Атыыһыт быстарыктар тыыннарын кылааннаах түүлээхтэрин хомуйан ылан иһэн тыллаһар. Саараама, сүүйүөҥ суоҕа киһи суобаһын, ол мал баай буолбатах. Эһиги акаарылар инникини кэлэр кэскили саба харбаан ылыаххыт суоҕа. Булчут Мэхээчэ өрө сүгүллэн турда. Тугу илдьэ барытын саба тутан ылыахпыт, үҥэн ситиэҥ, түөкүн. Акыым соһуйан көтөөрү гыммыт хаххан курдук сырбас гынна, хатыҥыр айа курдук өҕүллүбүт киһи сахсайан тута кута сүрэ эмискэ көтөн хаалла. Ити тугу да диэҥ, мин тойону былдьаспат киһибин, тугу туох-туох билбэтэҕэ буола оҕуста. Кырдьыга да киниэхэ эргинэр сирэ дьон баар буоллуннар куораттан тыаҕа, тыаттан куоракка төттөрү-таары тастын эрэ, ахсаан ааҕыстын. Киниттэн ордук баайдарга да киирэн эмиэ сиидэлэттин син биир бара турар эрэ наада. Онон олох хайдах буолара киниэхэ сыһыана суох буолуо. Мин тугу да билбэппин. Аны кэлиэҥ, сэрэҥ. Сэрэн. Булчут Мэхээчэ илиитэ оргууй аллараа түстэ уонна олорон кэбистэ. Кини итинник эмискэ тоҕо уларыйбытын дьоно өйдөөбөккө хааллылар. Кинини салайааччы үтүөҕэ-сырдыкка ыҥырааччы Логин аллараа тардыалаабытын көрбөтүлэр. Булчут дьүккэ дьүккэтинэн көрөн баран олоро түстэ. Дьүккү гынан кыыһырбытын-абарбытын ыйыстан кэбиспит быһыылаах. Аны дьон хара көлөһүнүн иитимньилэрин бөрө курдук тардыаҥ, сэрэн. Атласов атыыһыты уһун суолу быһа уонна ыраах муора хомотугар ким эмэ утары көрөн саҥарбыта суох этэ, соһуйдаҕа сирэйин тымырдара тардыалыы турар. Дьон дьэбэлииҥ ити киһи кырбаары тиистэ дии, ити туох киһини мин ким түүлээҕин босхо ыллым, суох, Миичикэттэн биир саһылы ыарахан сыанаҕа үс солкуобайга ыллым дии уонна дуо, ыраас үппэр ылан баран кыыс хотуҥҥа босхо биэрэбин, кини ылыаҕа буор босхо. Оннук атыыһыты хаһан көрбүккүтүй? Дьон дьэбэлэйдэрин хаалларыам суоҕа, бу буруйданан сылдьар нууччаҕа киһиргиигит дуо? Кини атын киһи, туспа сиртэн сылдьар, эн туох куруугунуй? Мин сиргэ-буорга хаалларыам суоҕа, эһигини суут хараҕар кулгааҕар тиэрдиэм, биир муостанан хаамыаххыт, хаамыахпыт диэт Акыым сонун харбаан ылла, таһырдьа бэрикис гынан хаалла. Онно түүлээҕи симмит хааһаҕын ампаарга уктарбыта. Кини бэтэринэн санаалаах дуу ээ, ол ампаарга уурбут хааһаҕа баар эрэ буоллаҕына бука көхсө кэҥии түһэрэ буолуо. Онтон атыҥҥа кыһаллара биллибэт. Саамай чараас сирэ итиннэ. Мунньан, хомуйан иһэр кылааннаах түүлээҕэр. Онтон атын бэйэтин кырдык сырбаталаан да биэрдэххинэ соччо кыһаллыа суоҕа. Ким да саҥарбат. Дьиэлээхтэр ыалдьыттара, хоноһолоро иирсэн барбыттарыгар куттаммыт курдуктар. Булчут Мэхээчэ манна кими да тулутара биллибэт күүстээх көрүҥнээх киһи. Онон хах курдук сааһырбыт атыыһыты түҥнэри охсон да кэбистэҕинэ көҥүлэ. Акыымҥа охсуллубут итэҕэһэ суох ынырык суол буолуохтааҕын билэллэр. Даайыс аргыый холкутуйбуттуу өрүтэ тыыммахтаата, онтон кыыс хотун сирэйэ-хараҕа сырдаабыт. Итинник дуо диэн өссө сэтириэхчэ айылаах олорор. Миичигэ ону-маны туппахтаабыта буолан ис-иһиттэн эппэҥнээн тыыммахтыы сылдьар Логин булчут Мэхээсэлиин утарыта көрсөн олороллор. 22. Буокай оҕонньор тордоҕун тула хаарыйа ньээккэйэринии биир сиргэ тэпсэҥнии турда. Уоһун иһигэр тугу эрэ ботугуруур, сирэйэ-хараҕа сырдаан чокуур курдук чаҕыл саҕыллан ылар. Ити эрэйдээх киһи тугу билиэ этэй, ол ыраахтааҕы истибитин хайдах өйүгэр-санаатыгар батаран кырдьыктан охсуо баарай, быһыыта олус чаҕыйда. Дьон тылыттан толуннаҕа, тыл курдук сытыы туох да суох диирэ кини. Уйбаан Уйбаанабыс ити атыыһыт таһыгар баар үһү, күҥҥэ хаста да көстөр эбиттэр, булчут Мэхээчэ Лугуйга кэпсээтэ. Да-да, Иван Алдаҥҥа, атыыһыт тахсан барбыт аанын диэки көрө түстэ олуохтуур. Иван Иванович молодец, кини улахан үөрэхтээх, өйдөөх киһи, сотору барар мин эмиэ. Иван охсуһуу киинигэр Россияҕа наада, Логин күлэ түстэ. Ананан төрөөбүт тыйыс киһи буолуохтаах, Михаил, эн кинини көрсөрүҥ буоллар, Иван Ленини кытта бииргэ үлэлии сылдьыбыта. Аан бастаан кыраныысса таһыгар Бельгия диэн сиргэ көрсүбүттэрэ. Мин эйиэхэ эппитим буолуо дии. Онтон ыла большевик Ленин көмөлөһөөччүтэ буолбута. Кинини аны ханнык да күүс онтон төннөрбөт. Кини суола революция, Логин бичик гынна. Биһиги бу кэмҥэ онно киин куораттарга баарбыт буоллар, оттон билигин бу ыраах сырыттахпыт, ону да тыыннаахтар. Ыраахтааҕы былааһа өстөөхтөрүн, өйдөөх, үөрэхтээх дьон олоҕун сайдыытын инники туох буолан өтө көрөөччүлэри үйэлэрин тухары бу муус-хаар тымныы ыраах кыраайга кыйдаабыта. Кинилэртэн биир хорсуннара Логин. Ити киһи дьон-норуот көҥүлүн туһугар охсуһааччы, манна да кэлэн баран дьыалатын, дьулуурун биир да чааска тохтоппотоҕо. Атын доҕотторо эмиэ оннуктар. Манна Саха сиригэр норуот чулуу дьоно өр олордулар. Мөлүйүөннэр модун илиилэрэ өрө күөрэйиэ диэн суут-сокуон иннигэр эппит революционер, рабочай Петр Алексеев дорҕоонноох куолаһа бу дьааҥы ыраах кырай сиригэр үрдүк таас суорбалартан тирэнэн өссө күүһүрэн ньиргийэ турар буолбаат. Хааннаах батталы утары үйэлэр модун долгуннарын түһэрбит хотойдор нуучча норуотун чулуу уолаттара, революционердар бу манна ыраах да сырытталлар охсуспуттара охсуһаллар. Ханна да тиий бу тымныы хотугу сиргэ таба саҕынньахтаах туундура булчута, торбос таҥастаах саха киһитэ кинилэр саҥаларын дуораанын, сүрэхтэрин күүһүн иҥэриниэн баҕарар. Логин доҕотторо бу кыраайга охтубуттара элбэхтэр, хорсуттарга уурбут иирэлэрин болбукталарын лабаатыгар суруктаах кыһыл хара таҥастара революция социализм иһин революция социализм иһин охтубут герой диэн үйэлэргэ тыллыы ыҥыра туруоҕа. Логин суох буолбут доҕор даҕаны охсуһарын билбит киһи. Бу диэки ол киһи кэлэ сылдьыбатаҕа дуу? Даайыс ыйытта суох, кэлбэтэҕэ даа-даа, Иван Иванович герой, Логин мичик гынна. Михаил барыта кэлиэҕэ, Ленин үөрэтиитэ барыта социалистическай революция кыайыаҕа истэҕит дуо? Пролетариаттан үлэһит дьонтон ордук күүстээх кыахтаах уонна өйдөөх ким баарый? Кинилэр охсуһуохтара, баайдар көҥүлүнэн туран биэрбэттэр. Бары истиҥ уонна өйдөөн, өстөөхтөрбүт охсуһуулара олус кытаанах буолуоҕа, истэҕит дуо? Маннык, ол охсуһууга кыайыахпыт оччоҕо дьоллонобут. Бу революция сир ортото, бу девушка курдук сир аҥарын эрэ кэлбит историяҕа оннук. Эс, мин эппиппин кыайан өйдөөбөккүт быһыылаах. Михаил, эн өйдөөтүҥ дуо? Ама доҕоттоор, бу дьону өйдөөтүннэр. Истэҕит дуо, Лугин Ленинтэн сурук туппута, кини бэйэтин туһунан ити эппэтэ. Бэйэ, хаһан этэй? Ээ, саас! Булчут Мэхээч улахан уоһа ньимийдэ. Биһиги да дьоллоох, соргулаах буолуохпут, Ленини кытта көрсүөхпүт. Булчуттарга туох диэҕэй, баҕар, кини этиэҕэ. Эһиги үлэҕит Үлэһит дьоҥҥут саҥа олоххо аан бастаан хардыылааҥ диэн. Оттон биһиги «Молодец!» Лугин Мэхээчэ халыҥ саннын тап гына охсон ылла, мичилийэн кыырыктыйан эрэр бытыгын хамсаата бытыга. Мин эйиэхэ барытын эппитим да-да, саха оҕолоро олус кыахтаах дьон, кинилэр истибиттэрин мээнэ хаалларбаттар уонна олус күүскэ сүрэхтэригэр өйдөрүгэр хатыыллар. Кинилэр өйдөөх дьон. Соннук, бастаан эрэ мунан-тэнэн баран кытаанахтык биири ылыналлар. Ылыннылар, төннүбэттэр. Саҥа былааска норуот былааһыгар эмиэ оннук буолуохтара доҕоттоор. Мин эрэнэбин. Үрдүнэн эрэ ылынан баран кэнники тиийэн илиилэрин ыһыктан кэбиһэр дьон ордук кутталлаахтар. Оттон бытааннык ылыммыттарын иһин төннүбэт, ол дьиҥнээх дьон. Логин сирэйэ-хараҕа улам сырдаан күүркэйэн барда, арааһы көрсүбүт киһи буоллаҕа, киэҥ сиринэн тайаабыт, ыраахтааҕы уордаах суутун иннигэр сөһүргэстиири билбэтэх үһү. Кини саха дьонугар кэлээт сыстан бэйэ киһитэ буолан хаалбыта. Билигин Логины итэҕэйбэт, кини соругун толорбот ыччат манна суох. Бытыктарын быһа үктүүр буолбут кырдьаҕастар Логин этэр тылын кэспэттэр. Кини хайдах эрэ дьону барыларын түмэ тардан, салайа, куормалыы сылдьарга дылы. Олус холку, киэҥ көҕүстээх киһи. Манна туох баар дьыала, олох, дьон тыына бүтүннүү киниттэн сибээстээх. Лугин быһаарыыта, кини көмөтө олус улахан суолталаах. Оргууй хаамар, көһүйэн хаалбыт атаҕын өрүтэ тэппэхтиир, бокуҥнатар, имэрийбэхтиир. Онно ким да саҥарбакка чуумпуран олордоҕуна сүһүөҕэ хачыр гына тыаһаан ыларга дылы буолуталыыр. Ону бу дьон бары билэллэр, кинилэр төрөөбүт-үөскээбит сирдэрин бэчээтэ, бэлиэтэ буолар. Тоҥ сиргэ мууска хаарга сылдьан уһун эрэйи кыһалҕаны көрөн ити чэгиэн-чэбдик бэйэлээх киһи луохтуур кинилэр тобуктарын сүһүөхтэрин ыарыытын ылбыт. Ол иһин дьон ах баран хааллылар. Кини ыарыыта бэйэлэрин арҕаналарын кэриэтэ луохтуур киһини абырааччы, ыалдьар буолуута ынырык. Да-да, Иван Ивановичка сурук ыытыахха. Логин остуолга кэлэн олоро түһээт ыраас кумааҕыны сиэбиттэн ылла уонна суруйан иһэн мичик гынна. Өлөллөрүн да кэрэйбэттэр, оннук дьон бааллар, Михаил. Тыый, сүрүн доҕор ол дойдуттан төннүбүт баар үһү дуо, Даайыс хап гыннарда уонна хаҥас диэки элэстээн турда. Логин бытыгын имириммэхтээтэ уонна күллэ. Бааллыр, Иван Иванович суут иннигэр киирэн дьиҥнээх дьыалатын кырдьыктаах охсуһуутун туһунан буруйданарыгар маннык эппитэ: «Мин социал-демократтартан сылдьабын, ол кырдьык. Оттон ханнык суут сууттуурун уонна ханнык буруйу биэрэрин туһунан мин тугу да этиэм суоҕа. Куота сатаабаппын, мин билэбин. Революцияны, норуот оҥоһуутун, онон Эһиги кэтэххититтэн кэлгиэлээхтэр биһиги туспутугар оннук үтүөнү оҥорор кыаххыт суох. Миигин көҥүллүөҕэ, самодержавие ыраахтааҕы суох буоллун диэн үөгүлүүр норуот диэн эппитэ. Оннук киһи. Логин ыраас мөссүөнэ кытаатан тыйыһыран ылла. Оччотооҕу ыар кэми өйдөөн кэллэҕэ. Кини эмиэ оннук биир чулуу коммунист. Иван Иванович туһунан кэпсииригэр кини тус бэйэтин уонна партиятын дьонун көрөрө чахчы. Дарья оннук Дарья оннук буолар. Кини да-да Иван Иванович өлөртөн да куттаммат, дьон дьону, норуоту ыар батталтан босхолоон баран өллөҕүнэ ол дьол, үйэ-саас тухары дьол. Мин Якутскайга тиийбитим. Логин оччотооҕу Буруйданан сэмэлэнэн кэлэр дьоннор тустарынан кэпсээн барда. Онно Иван Иванович кыһыл хара былаахтаах дьон иннилэригэр хааман, сыылкаҕа кэлбит дьону көрсө борокуокка киирбит. Эр санаалаах Иван Иванович аан бастаан революционнай ырыаны ыллаабыт бары батыспыттар ол буруйдаах сэмэлээх кэлбит коммунистар улуу көтөрдөр курдук кытаанахтык төбөлөрүн төҥкөппөккө бука бары ыллаан эҕэрдэлэһэн куоракка тахсыбыттар. Оччоҕо Иван Иванович ити кэлээччилэр олохторун чэпчэппит. Кинилэри хаайыыга угуталаан кэбиһиини утары киирсэн барбыт. Бу манна баар дьон үгүстэрэ да кинилэртэн ордуга суохтар. Харабыла суох сылдьар буолууну ситиһии улахан охсуһуу эбит. Кырдьык ээ, Даайыс Лугин утары көрбөт көрбөхтөөтө. Лугин кэпсээн бардаҕына кини лоп-бааччы сахалыы ордук минньигэстик саҥарталаан турдаҕына тугу да утарылаһыаҥ суоҕа барыта баары адьас көстөн турары этэн кэбиһээччи. Дьахтар билбэт-көрбөт киһи тугун эмиэ буруйа кэлиэй? Ол да буоллар Даайыс бэйэтин тустаах кэргэниттэн Миичикэттэн халты буола сатаата, кини сэмэлиирэ биллэр. Да-да, Иван Иванович тоҥ сиргэ оҕуруот аһын үүннэрэр Даайыс. Ону моҕотой сиэбит этэ, Логин күллэ. Элбэҕи олортуннар, оччоҕо кыра кыыс сиэн кээһиэ дуо? Суох-суох олортуннар ээ. Хортуоппуйу дуо, Даайыс сэргээтэ. Атыны эмиэ, да-да, картошканы эмиэ. Кини өссө көлөппүнэ үүннэрбит, саха дьоно ырбаахы тиктэллэригэр, онон таҥас оҥороллор. Ол хата сатамматах үһү. Да-да, кыайтарбатах хаһан эрэ үүннэриэхтэрэ, билигин сорная трава, эрбэһин дииллэр үһү. Үчүгэйин көрүөхтэрэ. Итинник сыылга, сыылка дьонугар хорсуннар бааллар бары бары идэ, бары билии-көрүү кинилэргэ. Сурунаал, кинигэ таһаараллар, санаатылар, тимири уһаналлар, чэ, барыта. Наада кэмҥэ оннук буолар сөп. Ыраах кыраай сиргэ норуот былааһын, саҥа олоҕу тутуу олус уустук, кытаанах буолуоҕа. Логин кыыс хотуҥҥа эргиллэн, эн манна баттаммыт, атаҕастаммыт норуокка дьол кэлэрин туһугар хаалан үлэлиэҥ, дьахталлары өйдөтүөҥ, сүбэлиэҥ этэ. Кинилэр үөрэҕэ суохтар, эн ааҕан барытын билиэҥ. Саамай муҥнаах олохтоох өлө быста турар саха дьахталлара бааллар. Лугин элбэҕи этэр, сүбэлиир, онтон толкуйдуур курдук олорбохтоон баран, «Эн Таскины мин санаабар саҥа былаас бастыҥ үлэһитэ буолуоҥ» диэн эттэ. Ньургууна олус соһуйда, тоҕо итинник этэрин ыйытыан баҕарар да туохтан саҕалыан сатаан санаабат даҕаны. Ити эрэйи-кыһалҕаны көрбүт сааһырбыт лоп-бааччы тыллаах, этэр тыла барыта үлэһит дьадаҥы, урут тугу да билбэтэх-истибэтэх дьону үрдүккэ кэрэҕэ ыҥырар киһи. Кыыс хотун мичээрдиир, кини хаһан эмэ Киһи иннин быһа көрөн ыйан биэрэр киһини көрсүөн баҕарара. Баҕар ити киһи буолуо, кини инникитин ыйан биэрээччи. Саҥа былаас диэн тугуй? Кыыс мунааран турар, ол эрээри саамай улахан тойон ыраахтааҕы истибит, бүрүстүөлгэ дьон илиилэрин ууммут буоллахтарына чахчы саҥа. Оннук саныы турда, ол саҥа ханан сандааран тахсарын кини сатаан өйдөөбөт. Мин сатаан Кыыс хотун умса көрдө: «Саамай сөп, бука бары саҥа олоххо үөрэнэн билэр буолуохтара, онно эн эмиэ эдэрдэр дьоллоро кэллэ, онон киһиттэн кэнники хаалар сатаммат» Логин кыыс санаатын өтө көрө оҕуста: «Эн курдук дьадаҥы киһи булчут оҕото эрэллээх ыччаккын». Иван Ивановичка суругу мин илдьиэм, атыыһыт итэҕэлэ суох диэн эттэ кыыс хотун. Саамай сөп, ити буоллаҕа дии атыыһыттары саҥа былаас хам тутуо, оттон эһиги үлэһит хамначчыт дьон бука саҥа былаас иннигэр олоххутун аныаххыт соннук да? Да, мин билэбин, суругун суруйбахтаан барда илиитэ элэҥниир саннын үрдүнэн сэрэнэн кыыс хотун суругу ааҕар. Социалистическая революция. Аах, чудная, Логин эргиллэ түстэ, кини хайдах көрө охсубутун кыыс хотун сөҕөн чугурус гынан тэйэн биэрдэ. Ити киһи илиитин анныттан тахсар суругу ааҕыан баҕарар, хайдах эрэ атыны саҥаны билэргэ утаппыкка дылы буолла. Ааҕаҕын дуу? Маленько читаю, кыыс букатын оргууйдук иһиллэр иһиллибэтик эттэ. Кыратык үөрэммитим. Михаил, вот, ситинник киһини билэр буолуохха. Мин тугу эттим, девушка? Ээ, кыыс, саҥа олоххо Лугин күлэн-үөрэн өрөгөйдөөн кэллэ уонна тулаайах кыыс үөрэхтээх киһи барыны эрдэ билэрин өйдүүрүн быһааран барда. Кыыс хотун хараастан хараҕын уута түстэ. Кини кимиэхэ да наадата суоҕун, туохха да турбатын курдук этэ буолбаат. Ыраах сиргэ кыйданан өлөр-быстар кутталга сылдьара, босхо болуокка түөрэҥнээн хоту уста турбута. Хайдахтаах дьоллооҕуй? Кинини кытта ким кэпсэттэ, киниэхэ сырдык ырай туһунан кэпсээтэ сырдык ырай туһунан этэрий сүрэҕэ кэпсэттэ киниэхэ сырдык ырай туһунан этэрий сүрэҕэ итийбэхтиир Логин дьиҥнээх өрүһүйээччи буолаарай хараҕа уулаах туран мичилийэн ылар үөрдэҕин хаһан кини маннык үчүгэй киһини көрбүтэй оо тыыннаах буолар эбит дьол Барыны иһиттэ, биллэ. Кини киһи. Кини дьону тэҥнээхтэрин кытта син биир кинилэр курдук буолуохтаах эбит. Оо, дьэ олох хараҥата киһини самнара баттыыра ынырык даҕаны кыыс өйүгэр сүрэҕэр хатыылаах, аалыылаах тимирдэр хаарыйан ааһаллар. Оннук тыыннаах буолар эрэ туһугар кыыл курдук өрө чарбачыһа сатаабыта, оттон билигин тугуй кини кимий? Уруккута буоллар бу киһини көрсө Илигинээҕитэ буоллар бу турар бэйэтин бэйэтэ билиэ суох этэ. Ол дуо саҥа олох, ол дуо дьол кэлиитэ. Бары дьоҥҥо баттаммыт аймаҕар дьон кэлбит кини ону барытын билиэн, дьиҥнээхтик көрүөн баҕарар. Суох, өйө-санаата олус чычаас татым эбит. Дьон үтүө дьон бу аан дойдуга баар кини урут да билэр сүрэҕэ таайар этэ. Атаҕастаммыты күөннэринэн көмүскүүр дьон баалларын ол кини суолугар суоҕа, ханна эрэ ыраах-ыраах, ким да кыайан тиийбэт сиригэр мустан хаалбыттарын курдук этэ. Бу манна тус хоту, муустаах байҕал чугаһыгар тиийэн кэлбиттэр үтүөлэр, өрүһүйээччилэр бааллар эбит. Тоҕо кинилэр урут кэлбэт алдьархайы билбэт этилэрий? Тоҕо манна бука бары муммут-тэммит аймах олорор этэй? Ол биллэр, үтүөлэр бу маннык дьон олус аҕыйахтар, ол иһин кинилэр суолга көрсүөхтэрэ оччоҕо эрэ дьол дьоллоноҕун соннук эбит. Кинилэр ол үтүөлэр бар дьоҥҥо сырдыгы аҕалааччылар олус аҕыйах буоланнар бадараан түгэҕэр сытар күндү таас чөмчүүк курдуктар. Ол иһин аҕыйахтар, ол иһин дэҥҥэ көрсөллөр. Бэйэ-бэйэ ыраахтааҕы суола Буокай оҕонньор сулбуйан табаны тутаары маамыкта быраҕарын курдук кэллэ, оннук хапсаҕайдык уонна икки кулгааҕын саба туттан кэбистэ. Ол хайдах буоларый? Суох, суох, бэйэтэ мэлийбит. Төлөбүр диэн бүтэр. Былаас бэйэҕэр көмөлөһүө диэн иһэн Лугин ойон турда. Кини бокуйан турар оҕонньору көрдө хайдах эрэ бытыга ибир гынан иһэн сөҥөн тохтоон хаалла. Туохтан эрэ мунаарбыт курдук көрүҥнээх, буокай муҥнаах айанын санаатаҕа. Оттон Буокай оҕонньор ити истэр кулгааҕын да кырдьыктаммат эмискэтэ бэрт, ырай аһыллар дииллэрэ көрөллөрө үһү, оттон кини үйэтигэр көрбөтөҕө, дьоло татым киһи буолан биирдэ да халлаан таҥара арыллан сири, аан дойдуну көрөрүн көрбөтөҕө буолуо. Хас да сыл буолла ол түһүүнү төлөөбөтөҕө. Баар-суох кыысчаана, туллукчааната суох буолбут сылыгар 4-5 сыллааҕыта үс солкуобайы күн ыраахтааҕыга биэрэрдээх сурахтааҕа. Ол дьыл кириргээн букатын бултуйбатаҕа, айаҕын ииттэн эрэ хоргуйар өлөр бэтэрээ өттүнэн эрэ сылдьаахтаабыта. Онон ол ыраах тойон кыһалҕатын толуһар кыах суоҕа. Кинээс хараҕар көстүбэт туһугар ыраатан, ыырдарыттан тахсан сылдьыбыта. Ол сылдьан ити Ньургуунаны үчүгэйкээн кыыс оҕону булбута. Түһүү, тардыы туох иһин эбиллэн улаатан иһэрин кини бу сааһыгар диэри кыайан тобулан өйдүү илик. Бука күн ыраахтааҕы сиригэр муустаах байҕал кытыытыгар быыкайкаан тордох ураһатын түһэрэрин, онно чөкчөөн олорорун иһин буолуо. Ону сыыһанан аахпат уонна ханна да үҥсэр сир баарын билбэт этэ. Ол Кур ийэ сылтан сыл эбиллэн, кутургуйа буолан төрөөн иһэр үһү, онтон кини олус куттанар. Быһыыта баттаҕынааҕар элбэх ахсааннаах харчы буолбут. Харчыны илиитигэр тутан көрбүтэ үйэтин тухары адьас аҕыйах буолуо. Кинээс уола өргөс обургу кырсатын тобоҕун туура тутан ылбыта, саамай абалааҕа кыыс хотун уонна уолчаана Чуурай бултаабыт кырынаастарын кистээн уурбутун ньылбы тутан ылан барбыта. Былырыын дьон бары ымсыырар, аатырбыт хаһан да буурҕаны биллэрбэтэх көлөтүн, ытын былдьаабыттара. Ол көлө муҥ саатар биир эмэ сыллааҕы ураһатын оннун төлөөбөтөх, букатын туох да сыанаҕа турбатах ааттаах. Барыларын умса мииммит кинээһи утары этэр, аахсар кыаҕа суох. Абарбыта, ытаабыта уонна өссө ыраах көһөн хаалбыта. Ол иэс баҕайы мунньуллан таҥнары баттаан арахпат сүгэһэр буолан, кини улам нүксүйэн иһэр быһыылаах. Онтон атын буоллар холку ахан буолуо этэ. Төрөөбүт сирин киэҥ тундра курдук сананыахтааҕа. Кими да атаҕастаабатаҕа, ким да туһугар буруйу оҥорботоҕо. Төлөбүр ыраахтааҕы суола суох. Булчут Мэхээчэ илиитин уунан Буокай оҕонньор кулгааҕын саба туттан турарын араара тарта. Иһит! Оҕонньор тэмтэрийэн ылла, көхсүгэр сүгүллэн сылдьар олус ыар сүгэһэрдээх ындыылаах этэ. Ол туллаҥнаан түһээри гынна дуу? Эмискэтэ бэрт, кыайан өйдөөбөт, булчут хаһыытаабытыгар бары күлсэллэр, үөрбүттэр. Ама, ол иэс хабала туһунан санаабат, өйдөөбөт сирэй бааһа оҥостубат кэм кэллэҕэ дуо? Ити оҕонньор аны ааҕар иэстэрин кыайан төлүүр кыаҕа суох буолбут киһи. Бэйэтэ «Эй, аан дойду араастаан айыллыбыт халлаан ахсаанын аахтыннар сотору дьаадьыйаа инибин» диэн этэр. Иэс ылбыта аһаабыта диэн букатын кыра, бэрт өрдөөҕүтэ үһү. Сыл аайы бырыһыан эбиллибитэ аатыран иһэр. Ньургууну ону билэн баран кыракый Чуурай уолу олус аһыммыта. Ньуолдьаҕай ситэ-хото киһи буола илик уолга оннук кур иэс саба түһэрэ баар сүрдээх суол. Онон айылааҕын иэстээх киһи бэйэтэ ону сүкпүтүнэн итинник сырыттар. Уола киһи-хара буолуор диэри туораабаты сөп курдук саныыр. Ону туох билиэй? Дьадаҥы дьон оҕолоро мэлдьи дьадаҥы буолалларын кини кыталыктаахха олоруоҕуттан билбит суол этэ. Кыыс ол иһин ити дьон кэпсииллэрин олус үөрэ иһиттэ. Аҕакка, иһиттиҥ дуо ити чахчы? Кыыс хотун өрө тыынна. Оннук үчүгэй үйэ эмискэ кэлэн хаалбытын бэккиһиир, кырдьыктаныан сөп, ол эрээри саарбах даҕаны, ама кыыһы дьахтары сүөһү курдук атыылаабат кэм кэлиэ дуо? Ама дьахтар кыыс эр дьон дьону кытта тэҥҥэ кэпсэтэр, барыны быһаарсар буолуо дуо? Ким да билбэт. Итиннэ тиийэн мунаарара олус элбэх, кулгааҕыттан сүтэ илик. Оттон бэстилиэнэйин эйигин тукаам хас диэн сыаналаан баран олороруй диэн ыйыппыттара. Оо, дьэ ити ыйытыы хаһан да умнуллубат буолар эбит. Ыраах сиртэн аатырбыт кинээс уола кэлбитигэр инньэ диэбиттэрэ. Ол киһи ыраас үбүн баайын ууран биэрэн, кинини атыылаһан ылан барыах тустааҕа. Дьэ онно биирдэ тыын былдьаһыгар кинилэри албыннаан отуойкаҕа олордон турар. Ол буолуо кинилэр иэдээннээх дьаһалларыгар кэрээнэ суох атаҕастабылларыгар харда уонна тугунан дьэ тугунан да төлүү илик. Ону төлүүр, иэстэһэр уонна ситиһэр кэм кэллэҕэ дуо? Төлөбүр суох. Аны тугу да биэрбэккин. Итинник саҥалар Буокай оҕонньорго иһиллэллэр. Аны дьиэлээхтэр кинини өйдөтөн бардылар, кырдьыктанна. Кырт сүгэһэрэ эмискэ түһэн, аллараа сыыллан барбыта баттаатаҕа, тобуктуу түһэн истэ, хараҕын уута кылабачыйар уоһун иһигэр Тэҥкэлиэ диир. Ол иһин луохтуур, сымнаабыт, ыалдьар кыыһын эмтээн баран тугу да көрдөөбөтө. Соннук, диэн кини быһаарда. Тобуктаан олорон ытыан баҕарда, көхсө, этэ-хаана барыта урукку муҥун, урукку дьааттаабыттарын таһаарар, оннук ырааһырар гына ытыах тустаах. Тэҥкэлиэ, диэн этэр кини. Ол тылы өр буолла үтүктүбүтэ, хайдах эрэ аптаах курдук. Муҥҥа, кыһалҕаҕа да киирдэҕинэ үөрэр, сэргэхсийэр да кэмигэр инньэ диэччи. Оччоҕо эрэ кини мастыйбыт этэ-хаана ирэн кэлэр. Ону эдэр нуучча аргыстаһан аҕалбыт ыарыыттан быыһаабыт киһитэ эппитэ. Кини хойуу куударатын үчүгэйкээн, ыраас халлаан лоскуйун санатар хараҕын умнубат. Итини иһиттиҥ дуо? Кырса барыта бэйэҥ киэнэ, булт, диэтэ кыыс хотун. Оҕонньор кыыһы оргууй сыҕарыччы анньан баран, олорор киһи диэки хаамта, икки иҥигэр хараҕын уутун таммаҕа олорбут, уоһа илиитэ бигириир хараҕа уоттаммыт, Кыыс дьиктиргээн батыһа хаамта. Аҕакка, аны күрээбэппит, оҕонньор кулгааҕар сибис гынна. Кинилэр тыалга саптаран суолларын кистээн, күрүөх тустаахтара ол сатаммакка уһаан испиттэрэ. Дьоллоох эбиттэр, дьолу истэр, билэр күннээх эбиттэр. Кыыс хотун оҕонньор тугу этэрин истиэн баҕарар. Кини быһаччы быһаарыылаах, баҕар бу түүн күрүө этэ. Эрэйдээх киһи санаата араас, хоргуттаҕына, хомойдоҕуна баран, куотан хаалан быыһанар үгэстээх. Ити олус улахан сонуну истэн баран дьиҥнээхтик кырдьыктаммытын, сүрэҕэр тиийэ ылыммытын ким да билбэт. Саан тухары албынныыллар, атаҕастыыллар. Кини ыгылыйдаҕына этэр тыллаах, тэҥ кэлиэ диэн. Эмиэ оннук этэр быһыылаах. Киниэхэ итинник биир таптыыр киһитэ эппитэ үһү, ону хаһан да умнубат. Таҥара тылын курдук ыгылыйдаҕына үтүктэр, ол тылтан күүһүрэр, эрэйи, кыһалҕаны тулуйар буоларга дылы. Кыыс хотун бастаан истиитигэр күлбүтэ, онтон аны бэйэтэ да үөрэнэн хаалла. Ити тылга киһи инникитэ, туохха эрэ дьулуһа сатааһына баар. Буокай оҕонньор чыпчылыйбахтыыр, кини сылбырҕа, торҕон бөрөнү маһынан баттатаары кыһын, кыһыны быһа Бэрэбинэ бөҕөнү таспыта, сүкпүтэ. Ол эмиэ олус дьикти этэ. Сүүрэр атахтаах буолан баран бөрө ол кини ханна эрэ туундараҕа баттык мас оҥортообутунан сатаан тумнубат буолуо баара дуо? Бөрөнү бултаан түөкүнү суох оҥорон баран итинник үөрэн-көтөн киирбитэ. Кини дьикти киһи. Тус бэйэтин олоҕо бүтэн эрдэҕэ, онуоха муҥатыйа сылдьыбат, инники кэлэр ыччакка кэскилгэ дьол кэлиэ диэн ыаһахтаах буолааччы. Ол этиититтэн бэйэтэ үөрэр-көтөр. Хайдах эрэ дьолго кини эмиэ баар буолуох курдук астынан сэһэргээччи. Атаҕастаммыт, баттаммыт доҕотторугар киһи хаана биир кыһыл, Киһи тыына баайбын диэн уһуна суох, ону өйдөө диэн сүбэлээччи. Дьэ ол кэнниттэн кэнчээри ыччаттара дьоллоох буолуохтарын, үтүө үйэ кэлиэхтээҕин кэпсээн барааччы. Үлэһит хамначчыт дьон атаҕастаммыттара, баттаммыттара оҕолоругар көспөтүн туһугар таҥараттан көрдөһөллөрө. Буокай оҕонньор судургу санаалаах киһи луохтуурга тугу да биэрэрэ суоҕуттан кыбыстан сирэйэ-хараҕа да бүппүккэ дылы буолан хаалан бастаан утаа тугу да өйдөөн истибэтэҕэ, луохтууру бэйэтин да таба көрбөтөҕө, ыраах айантан иһэр киһи Ньургуунаны эмтээбитигэр төлөтүөхтээҕэ, онон ханна эрэ барар саһар баара буоллар куотуох курдук ытыһын кымыстаммахтыы турбута. Эмискэ сэгэс гына күлэ түстэ, саһарбыт онон-манан ордон хаалбыт тииһин дуома атыгыраан көһүннэ. Луохтуур, ээ, бүүчээн ыытын Буокай оҕонньор иҥнэҥнии-иҥнэҥнии одууласта, Лугин сулардыы будьурхай бытыктаах, саһарымтыйан көстөр иэдэһэ хас да сиринэн туора суруйталаабыт дириҥ сурааһыннаммыт, баттаҕа кыырыктыйбыт. Лугин эмискэ ойон турда, улахан илиитэ даллас гынна, оҕонньору быыкайкаан тугутчаан курдук кууһан ылла. Көҥүл, тэҥ кэллэ, революция, ок-сиэ, доҕоруом! Логин эрчимнээх куолаһын истэр күннээх эбит. Буокай оҕонньорго үөрүүлээх күннэр аҕыйах этилэр. Кини оччотооҕу бииргэ айаннаабыт киһитин уруккутун курдук саныы сылдьара, кырдьар диэн кэлиэ суохтааҕын курдук. Кини оччоҕо намчы бытыктаах, хоп-хойуу куударалаах баттахтаах этэ. Ыалдьан букатын сиргэ быстарар кутталлаах иһэр иһэрэ да биирдэ муҥатыйан көрбөтөҕө. Оччоҕо аан бастаан кинини атаҕастаан баттаан өлөр киһини хараҥа буруйдааҕы илтэрбит Хоохунча кинээс үрдүгэр ытыыра, куттанар этэ. Ол оннук буолбатаҕа. Сааһыгар өйүттэн-сүрэҕиттэн сүппэт үтүө киһини кытта аргыстаспыта. Кыракый оҕолуу биэбэйдээбитэ, кини бастаан тугу да булан кэпсэппэт этэ. Онтон ырыган табалаах, дьадаҥы киһи аймана олус бытаан, Айана олус бытаан, ыарыһах тулуйбатыттан хас эмэ хонукка ханна да барбат буолан хаалар этилэр. Тиэйэн иһэр киһи да хантан кэлбитин, туох туһугар түбэспитин билбэтэҕэ. Онтон аргыһа саха тылын ыйытан сурунан испитэ, быһыта-орута урут да өйдүүргэ дылыта, үлэ оҥостон ону дьарыктаммыттара. Оҕонньор быһах диэн тылы үөрэтэригэр сытыы быһаҕын хороччу тутара, биитэ, үөһэ диэн этэн бардаҕына Лугин сурунан иһэрэ. Дьон соһуйан хаалла. Логин Буокай оҕонньордуун куустуһан, уураһан уоллаах аҕа көрсүбүттэрин курдук үөрүү буолла. 23. Дьэ, дириҥ өй-санаа диэ, Прокопий Чөрүктээрэп мичик гынан иҥиэттэн кэбистэ. Төһөлөөх ырааҕы өтө көрөр эбиттэрий? Һы, сүүһүнэн сылы. Саабыска уолга аахтарбыт чараас кинигэтин эргим-ургум тутан көрдө уонна сиэбигэр угунна. «Сааба, ити дьон улуу өйдөөхтөр, хаһан эмэ кэлэр олоҕу билэллэр, кинилэр дьоҥҥо үтүө кэми, дьол тосхойорун көрөр-билэр үөрэҕи арыйбыттар. Истэҕин дуо, ол туһугар бүтүн үйэлэрин аныыллар. Ол курдук соҕотох киһи дьоло дьол буолбатах. Бары, бүттүүн үтүө олоххо тиийиэх тустаахпыт, ол туһунан этэллэр. Прокопий үксүгэр кэлтэччи кэпсии олорор буолааччы, Саабыска ону истэрэ, ылынара ылыммата биллибэт. Дьикти, кини аахпыт кинигэтиттэн өйдөөн хаалара бэрт кыра, сороҕор букатын да суох буолар, олус уһуннук аахтаҕына сылайан хаалар. Ааҕар кинигэтин хас биирдии этиитин тута тылбаастаан иһэр, оннуга эрэ сатанар. Кини элбэх этиини көтүтэр, билбэт, кыайбат буолан хаалар. Тылы тылга холбуу сатыырыттан өйө-санаата барыта сайҕанан, онно баран хааларга дылы. Оттон Прокопий букатын аахайбат курдук хантайан олорон буолар да, истэр, олус үчүгэйдик быһаарар, чугастааҕы олоххо, быһыыга-майгыга барытын сыһыаран ылбыта эрэ баар буолар. Кини төрүт да ураты киһи, чугастааҕыларыгар холооно суох өйдөөх-санаалаах уонна этэр тыллаах. Оннооҕор кыракый уолчаан сырыттаҕына ыала кырдьаҕас оҕонньор «Бэйи сэнээмэҥ, бу хордоҕой арааһа мэйиилээх буолсу, көрбөккүт дуо, кэтэҕин чохоотун» дии олорор буолара үһү. Бука баайы байар киһи буолуо, оччоҕо ахсаанын табан аахсыаҕа, оннук сылыктаабыт. Кини билбит, арай биири алҕаһаабыт. Прокопий хаһан да байан сатаатар кырдык эмэ тэниччи соҕус туттар үптээх-астаах буолан көрө илик. Оттон өй-мэйии чааһа баар киһитэ. Ытаабыт-соҥообут дьылҕатыттан суламмыт атаҕастабылы уйбатах, тулуйарын ааспыт бары бу ыалга кэлэллэр. Прокопий уонна Бочуона саҥас тылларын-өстөрүн истэн бардахтарына астыналлар. Дьахтар олус сытыары сымнаҕас аһыныык, эрэйдээхтэри кытта тэҥҥэ санааҕа түһэр олус уйан сүрэхтээх. Кини эйэҕэс сүрэҕэ, уйан дууһата аһыыны-абаны, муҥу тэҥҥэ үллэстэргэ дылы. Оттон Прокопий атын аһыммат, хайа эмэ өттүгүттэн чиргэл, бигэ баарын булан ылар, сүбэтэ оннук. Кини хатан майгыта атыттарга сыстар, санньыйбыт санаа сырдыгы ханна эмэ була ханна эмэ буоллар иннигэр баар ыйдаҥаны көрөр буола түһэр. Кини син биир дьадаҥы маннааҕы киһи. Үйэтигэр хас төгүл эстэн-быстан сордонно буолла. Ыал буолан сүөһүлэнэн тэринэн истэҕин аайы эстэн хаалара. Ууга кинилэр соҕотох аттара түһэр, аһыы оту кинилэр ынахтара сиэн толооҥҥо тыыллар этилэр. Куораттыыра, барара-кэлэрэ да кур бэйэтэ кубулуйбатаҕа. Ол да буоллар кини эргиллэн кэлиитэ олус күүтүүлээх. Сонуну, саҥаны, атын сиргэ дьон олоҕо хайдаҕын кэпсиир. Ол кэпсээн туохтан да күндү, көҥүл, дьол ханна эрэ кэлэн иһэн харгыытаан хаалбытын курдук. Онон киэҥ сирдэргэ дьон-сэргэ хайдах-туох олороллорун истэр тугу да ылбыттааҕар ордук. Оттон атыыһыт Ардырҕай Акыым кэлэр-барар да ыаллара хамсаан көрбөттөр. Кини тугу да утары уунуо суоҕа уонна киһилии кэпсэтэри билбэх хата күлүү-элэк оҥостуоҕа. Онтон атыны киниттэн көрө иликтэр. Оттон Прокопий куораттан таҕыстаҕына, бары бииргэ мустан хойуу чэйи иһэллэр, төһө да кыра буоллун, уоскунан үллэстэргиттэн ордук суох, хайдах санаан күндүлүүргүттэн барыта. Улуу дьоннор, улуу өйдөөхтөр бааллар. Саабыска уол «һык» диэн дии түһээт хойуу баттаҕын анныттан өрө көрдө, ити уолу Прокопий сөбүлүүр. Киһини киһи эрэ хайҕаабат, таптаабат оҕото. Эриллэҕэс соҕус сигилилээх, умса туттан баран будулуччу көрөн кэбиһээччи. Маннааҕы огдообо эмээхсин оҕото, ол эмээхсин Прокопий бара сылдьыбытын кэннэ икки хонон баран көһөн хаалбыта. Туох киниэхэ дьоло имнэммитин чугастааҕылар таайа сатаабыттара да билбэтэхтэрэ. Ол эмээхсин эрэйдээх бэрт дуона суох кыра ычалаах киһи этэ, өйө-санаата да оннук, ол эрээри Саабыска уол лоп курдук киһи. Кини сааһа аҕыйаҕын төрүт да умнаҕын, төһө да үөрэммитин иһин ураты уол. Кыһалҕанан көстөр ийэтин хааһытын сиэн эрдэ сааһырбыт киһи курдук буолан хааллаҕа дуу? Ынах быата курдаах эмээхсин оскуола бөҕүн-сыыһын хомуйа хос үйэ үйэлэниэххэ дылы мөҥө-этэ айдаара сылдьаахтаабыта. Ол кыракый ыччатын ити Саабыска уолу үөрэттэрэр туһугар этэ. Эмээхсин былырыын кыһын өлбүтэ. Ити дьикти уолчаан ийэтин сүтэрбит абатын аһыытын көхсүгэр сүгэн нөрүччү туттан хаамар буолта дуу. Ийэтин кырдьаҕас киһини көмөн баран хойобулламмыт көтөр курдук ханна да сир өппөтөҕө. Онно ардырҕай уолу тутан ылан суруксут суоччут оҥостубута. Ол атыыһыт киһи билигин бэйэлиин мэлигир да уол син биир ханна да барбат. Дьоҥҥо сурук суруйар, кинигэ ааҕар уонна дьиэ үлэтигэр кимтэн да ордук. Тугу да оҥорбокко биир кэм миин курдугунан көрө сылдьар дьон эмиэ бааллар. Эдэр киһи барытын арааран толкуйдаан көрүөх кэриҥнээх. Сорохтор чорууннар дууһаларын кэннилэригэр кээспиттии байҕал үөһүн талаһар буолаллар. Аан дойду дьиктитэ төһөлөөх үксүй? Саа-баа, сатаан көрдөххө араас элбэх. Чөрөктүүрэ итинник этэ олордо. Уйбаан нуучча курдук дьон төһө элбэхтэрий? Хи-хи, ол эмиэ дьикти, оннооҕор мин өйдүүбүн ээ. Олус элбэх собону муус тосторунан муҥхалаан ылаллара, онтон алыҥах собото диэн мин аҕам иккини сыгынньах илиитинэн тутан ылара. Олус тымныыга. Онтон ордук собо онно ол эһэр собоҕо суох буолара. Онон ити киһи улахан туспалаах. Саабыска уол ити аҕа саастаах Чөрөктүүрэп этэр тылын истэр эрэ, тугу быһаарарын эбэтэр күдээринэ аһаран кэбиһэрин ким да билбэт. Прокопий этэр тылыттан уолҕамдьы дьон ойон турааччылар, оттон Саабыска кыһаллыбат, оскуолаттан хаалбыт уолчаан үөрэнэрэ билэ сатыыра дуу, тоҕо эрэ Прокопийдаахтан арахпат, дьон оннук муна-тэнэ саныыллар. Прокопий эдэр оҕону дьулатар мөссүөннээх майгылаах киһи, киниттэн уолчаан ол да буоллар арахпат. Прокопий Степанович олус дьүдэх эрээри бөдөҥ-садаҥ, хара бараан киһи, санна-мунна иҥэ, сэҥийэтэ барыта кырыылаахха дылылар, чаҕылыйан саҕыллан бардаҕына эр бэрдэ дии саныаҥ. Кини этэ-сиинэ толорута дьон курдук чэгиэнэ буоллар хайдахтаахтык көтө-мөҥө сылдьыа этэй. Бу уолчаан сааһыгар Прокопий олус симик этэ. Тыаҕа бүк сиргэ төрөөн-үөскээн хаалбыт дьадаҥы киһи оҕото. Кинээс Кириллин бардьыгыныырын иһиттэр эрэ ууга-уокка түһэрин билбэт курдук ойоро. Кинээс кинини сөбүлээн уол оҥостон куоракка киирэрэ-тахсара. Акка көлөҕө таһаҕас буолбат, биир кэм сүүрэ сылдьар чэпчэки уолчаан киһини толуйар этэ. Арай биирдэ куоракка киирэн баран, «Нохоо, ити аттаргын барытын көрөн, кэрийэн бу киһиэхэ туттар уонна бэйэҥ көччөх оҕото көт, тула өттүҥ аһаҕас» диэн кэбистэ. Онно баара уол тохсунньуга тымныыга түһэн турдаҕына сир-халлаан икки ардыгар хаалыыта, букатын киһи аатыттан ааспытын кэннэ саппыкы оҥорооччу рабочай нуучча булан тыыннаах буолбута. Ол дьону кытта наара ороҥҥо утуйан күнү-түүнү быһа үлэлээн, тот да, аччык да сылдьыбыта. Олох дьон диэни мин онно билбитим диэн этээччи Прокопий. Онно сылдьан туора киһи дьон туһунан өйдүүр-саныыр буолбутун этэн аһарааччы. Сааба, олоҕу көрөн билэн иһиэҥ, Прокопий сэҥийэтэ ибир гына кыратык күлэ түстэ. Олох оннун булан сайдан барыа, онуоха диэри мүччүргэннээх түгэннэр буолуталыахтара, ону өйдүүр сөп. Туох? Аан дойдуга уһулуччу дьон төрүүллэр, саҥа кэм, саҥа олох туспа. Кэлэн истиҥ көрүөхпүт. Хи-хи, Прокопий күллэ. Дьол туһугар хааннаах кыргыһыыга киирэллэр, ону сорох көрүө эрэ дуо? Саабыска уол эмиэ бүк түһэн хаалта, ити уолчаан ол улахан өйдөөх дьону оһоччу аахайбата чахчы, Прокопий үксүгэр туохха да сыһыана суоҕу уолга кэпсиир. Онно Саабыска «һы» диэн кэбиһэр. Бэҕэһээ киэһэ Лабыах Өлөөҥкө ардырҕай атыыһыт хамначчыт кыыһа ампаар кэнниттэн сарахыс гына түһээт, тыын быһаҕаһынан тыынан барда, бэҕэһээ киэһэ көр эрэ били балай сордоох ынаҕым диэн эһэни тиийэн кымньыытынан охсубут. Ыы, муҥнааҕы буорайбыт эрэйдээх хараҕа иэдэйбит үһээ. Бочуона саҥас дьиэт Бочуона саҥас дьиэттэн тахсан иһэн аһынна. Эр дьон тугу да саҥарбатылар, ол эһэни үүрэ да сылдьар сөбүн курдук олороллор. Бочуона саҥас ол-бу диэки көрбөхтөөн баран тигэ сылдьар кыракый ыаҕайатын туппутунан кэйигэс уга окко олоро түстэ. «Оттон эһээ, барбыт дуу?» Саабыска уол ыйытта. «Ии, тукаам» диэн баран Бочуона саҥас иистэнэн сөмүйэтигэр сүүтүгэ кылбаҥнаан барда. Ол дьахтар көмүскэтин букатын сүтэрэн эрэр муҥнаах арааһа аны туох да эмэ суох буолуо итиэннэ ол кыылы аатын ааттаабаттар тыатааҕы арбаҕастаах дэтээччи эмиэ бу эргин кэлэн эрдэҕэ дуу ойуурга уот бардар эрэ онон сугун үүммэт үүммэтэр эрэ оннук дьылга кутталлаах Бочуона саҥас хаһан да ол кыылы ааттаабат идэлээх. Биирдэ хоспоххо уурбут дьааһыгыттан этин уонна арыытын былдьаан барбыта. Онтон ыла ампаартан, хоспохтон, хаһааттан барытыттан куттанар бэркэ эрэнэн көрөн-билэн эрэ баран киирэр буолбута. Иистэнэр биир быыкайканы ыаҕайаны тикпитэ өр буолла. Тула өттө туоһа да көстүбэт ииччэх симэх, хап-хара олус синньигэс ханан да кыла бытыгыраабат оҕуруону тиспит курдук ситиинэн киэргэтэр, оһуор ойуу түһэрэр. Кини санаата ырааһын, сүрэҕин иэйиитин ити быыкайкаан ыаҕайаҕа этиэн, көрдөрүөн баҕарбыттыы киэргэтэр. Ардырҕай ынахтар букатын да кыыл бардыннар, мин аны ынах хомуйа барыам суоҕа, сайын кэллэ, мин эрэ саҥа ырбаахым суох, биэриэх буолта барыта сымыйа, бэйэтэ да эһэ ээ, тыатааҕы курдук киһи. Лаабыах Өлөөҥкө хараҕын соттуммахтаата, туох, бар... туох барыта кини хараҕар кэлэн симиллэр курдук буолааччы. Суол буора дьиэ быыла, бурдук, күл бука барыта Өлөөҥкө хараҕар киирэн хаалан абытай халахай буолар, сэттэ сааһыттан бу ордууттан тахсыбатах, ньылбаран харахтаах эрэйдээх. Чэ ити эрээри этэҥҥэ буолан иһиллээччи, Бочуона саҥас холкутук быһаарда. Ынахтаргын күһүн хомуйбатаххына хантан ас кэлиэй тукаам. Таы, ол киммит өрө көтүтэн иһэрий, лабаах, Лабыах Өлөөҥкө хараҕын сотто туран айдаара түстэ, эчикийэ эмиэ хайалара өрүһэ хайдарынан ойутта. Бары күлсэ түстүлэр. Кимтэн да ордук көрөөччү харах ыарыһах кыыстара буолбутуттан. Киэһэ күн уота намтыыта таһырдьа тахсан күөх сирэмҥэ таалалаан сынньанан ылаллар. Саха сирэ уолҕамдьыгыт тымныылаах уот да куйаастаах. Сайын кэлбит үөрүүтүгэр таһыттан киириэххин баҕарбат буолаҕын. Олус түргэн айаннаах киһи өрө харбатан иһэр. Бу сир айан аартыга. Кэлии-барыы ханна барыай? Ол эрээри бэрики ыраах айан киһитэ буолбатах, аттыгар аттыгар тугу да ыҥырдыбатах. Прокопий дьигис гынна уонна түҥнэри эргиллэн кэбистэ. Ити иһэр киһини көрбөккө да олорон билиэҕэ. Дьон саҥата суох олус түргэнник иһэр аттаах киһини одууластылар хара ат үрдүгэр бороҥ таҥастаах киһи элээрдэн улахан күрэххэ сүүрэрдэр курдук көтүтэр. Сэргэ төрдүгэр кэлэн тыбыыра холоруктуу сылдьар тэһииркээбит атын эрийэ көппүт киһини көрөн баран бочуока Бочуона саҥас үөрбүттүү сэгэс гынна, баттаҕын былаатын анныгар кыбыппахтаата: «Бэйэбит бөтөспүт буолбаат, Өндүрэй аттанан кэллэ дии». Өндүрэй ааттаах аты миинэн кэлбит киһи ньалҕалдьыга саҥа саары курдук хап-хара атын арҕаһын таптайбахтаата, олус күүскэ айаннаабыт ата ууттан тахсыбыт курдук. Киниэхэ оннооҕор оннооҕор оҕус лаһыгырас буолан хаалааччы, халыан сырыылаах, сытыы-хотуу киһи. Эдэр Кириллин обургу өрөйөн-чөрөйөн ахан сылдьар бу кини ата, били үнүргү айдааннаах мунньахпыт кэнниттэн ол диэки охсуллубут эбит, аҕатын аат ааттаахтык дьааттыы үөҕэ түрүйэ сылдьар уонна баран олус киһиргиир быһыылаах. Мин эрэ муҥур сууккут тойоҥҥут буолабын. Сирэйдээх мин, оттон Борокуоппай бэрэссэдээтэл табаарыһа эрэ диэн итирик аһаабыта ырааппыт быһыылаах, олус уойбут иэдэһиттэн арыы таммалыаххайылаах. Бары сэгэс гынан кэлбит киһи кэпсээнин истэ олордулар. Ол мунньахха Прокопий Игнатьевы кытта улаханнык иирсибиттэрэ, илиилэрэ эрэ тиийсибэтэҕэ. Охсуһан барыахха айылаах этилэр. Дьиҥэр, дьоҥҥо ата суоҕун кураан сыллар суттар соролообуттарын туһунан Прокопий хара күүһүнэн мунньахха боппуруос туруорбута табыллыбакка, Игнатий сөбүлээбэккэ куолаһынан кыайтаран хаалбыта. Онон ол дьүүлгэ тура илик. Билигин да Кириллин оннук дьүүлү быһаарына быһаарыыны таһаарарга тардынар киһи буолла. Тыла-өһө онно кэлэн олус кытааппыта, үөһэттэн үрдүкү дьаһайааччылартан сүбэтэ ыйааҕа суох итинник мунньахтары оҥоруу табыллыбатын бэйэ түбэһиэн сөбүн эппитэ. Онтон ыла Прокопий киҥэ-наара холлон сылайбыкка, дьүдэйбиккэ, хотторбукка дылы буолан сылдьар. Тула дьоно аччыктар оҕолоругар хааһы оҥорон лэппиэскэ сыыһын буһаран биэрэр кыахтара суох. Онтон ордук дьон-норуот ама хайдах эстиэ-быстыа этэй? Кини онно тугунан да көмөлөһөр кыаҕа суоҕа баар муҥ Тиийдиҥ дуо? Прокопий хадьардык ыйытта. Ээ, Прокопий Степанович, туох диэн эттэҥий? Тиийэн бөҕө. Өссө ити ааттаах аттаах буолан эрдэ кэллим буолбат дуо? Кириллин атын биэрдэ ээ, онно хаартылыыр, хата атын сүүйэн охсон ылбакка баара. Көөдьөҥ Өндүрэй эйэҥкэлии турда, аҥар кылгас атаҕынан көтүөлээмэхтээн чугаһаан кэллэ, тириппит-хороппут ол ханна баар эбитий, балтыгар дуо? Бочуота саҥас ыйытта. Онно дуо? Ээ, Чакыана хайдах туох олороохтуур эбитий? Барахсаны ити оҕонньорго кыйдаабатахтара буоллун ньии. Кириллин кинээс кырдьаҕас киһиэхэ кыыһын умса баттаан күүһүнэн эргэ биэрбитин дьадаҥы хамначчыт аймаҕа тула ыаллара бука бары сөбүлээбэттэр. Кыыһы букатын өлөн дуу, сүтэн дуу хаалбыттыы аһыйаллар, аһыналлар. Оннооҕор аҕабыыт ааттаһа сатаабыттарын бэргэһэлээбэтэҕэ аккаастаан кэбиспитэ. Онтон кэнники 2 сыл олорон баран ол Чакыыны бэйэтэ оҕолонон ыал ийэтэ буолан көрдөһөн бэргэһэлэнэн турар. Соннук ол дьахтары көрөн баран төттөрү ойутаҕын. Прокопий иҥнэх гынна. Эс сүрүн доҕор, Көөдьөҥ Өндүрэй кылыйбахтаан кэллэ. Оттон киирэн таҕыстым. Ол кырдьык, байбыттара сүрдээх дьиэ-уот, Чакыана тутуута диэн оттон дьон ах гынан тугу да саҥарбакка олордулар. Көөдьөҥ Көөдьөҥ Өндүрэй бүк түһэн турар, ханнык эрэ кыра хомурдуос күөх окко тимиҥнии сылдьарын атаҕын тумсунан таарыйбахтаан көрдө. Кини дьоло суох, тус олоҕор сатамматах киһи, сааһыран эрэр да кэргэнэ, оҕото суох, турар бэйэтэ ити. Оннооҕор атаҕа ситэтэ суох, аҥара кылгас, ордук улаханнык иҥнэри түһэн хаҥас санна намтаан барда. Чэ, ити эрээри сөп ээ, Бочуона саҥас мичээрдээтэ. Харах дьолугар сөбүлүүр киһини көрө түһэр эмиэ баа үһү дуо, хата мин сытан ылаары олус үчүгэй түүлү түһээтим. Эһиги бука хойутун диэн баран Прокопий диэки көрөн кэбистэ. Уолаттар сытсан кэллилэр уонна хайа эрэ үөдэн хаһан да көрбөтөх үҥкүүбүн үҥкүүлээн, дөгөрөҥнөһөн бардылар. Үчүгэй түүл быһыылаах. Баҕар, дьол баар буоллаҕына «Эй, Өндүрэй, эн Чакыананы көрдүҥ, кэпсэттиҥ дуо?» Лабыах Өлөөҥкө ойон кэлэн симириктии турда. Аата көрбүт, көрбүт баҕас киһи. Прокопий дьигис гынна, хаана-сиинэ улам кытаатан истэ. Сыгынньах илиинэн туппат дьон эбиккит, бары оннуккут, ньаалбаан курдуккут, хайа диэки тут, онно иэҕиллэ туруоххут. Сорох манна кыргыспатаҕына баһыыба буолаары сылдьар, оннук ыгылыйан сырыттахха баран ааттаах аты миинэн аллараа сыҥаах буоллаҕыҥ дии. Ити быыпсай уола хайдаҕый хайдаҕын өйдүүр кэмин кэлэ илик дуо? Көөдьүҥ Өндүрэй абарбытын иһин хайыай, уоһун иһигэр тугу эрэ эттэ да ким даҕаны истибэтэ, ол таайдахха чакыанаҕа диирэ буолуо. Кини манна хаҕа эрэ хаалбыт, туох баара барыта онно, баай оҕонньор ылбыт кыыһын кытта барсан хаалбыт, кута-сүрэ онно иҥмит киһи буоллаҕа дии. Ону бэйэтэ да билэр уонна бэккиһиир. Урукку санаатын, урукку тапталын умнар кыаҕа суох. Ол баар иэдээнэ. Кини онон сотору-сотору Прокопий Чөрөктүүрэпкэ киирэн биэрэ турар, мөҕүллэр уонна өссө кинини эрэммэт буолуох курдук. Мин ону суох-суох хайдах да быһааран туһаан суох. Мин эйиэхэ эппитим быһыы-майгы хайдах буоларыттан, хайдах кыаҕыран иһэрбититтэн көрөн туспа сүбэни булунуохпут. Чакыанабытын төттөрү да ылыахпыт диэн. Ону баҕас умнубатыҥ ини. Суох Борокуоппай, Өндүрэй ити туһунан этиллибит тылы мэлдьи өйдүү сылдьарын, эрэнэрин туһунан этиэн баҕарда да сатаан саҥарбата. Хата туох сонуннааҕын, ханнык наадаҕа сылдьыбытын кытта умнаһыста. Ол-бу диэки көрбөхтөөтө, омунугар атын диэки, атын диэки эргиллэн ылла, төттөрү ойутан да хаалыан санаталаан ылла. Өндүрэй курус гынна, кини хаһан да санааргыы сылдьыбат этэ. Арахсан атын киһиэхэ баран хаалбыт кыыһы Чакыананы кытта көрсөн кэлэргэ түөрт көстөөх сиргэ быыс-арыт буоллар эрэ бара турар. Ол кыыһынан хайдах баҕарар хаадьылаатыннар, үөхтүннэр даҕаны үөрэр хата манньа биэриэх курдук буолааччы. Дэлэҕэ да ыраах тэбиллэн сылдьан түрмэҕэ түбэһэн да баран син биир санаабыт санаатын кубулуппат буолуо дуо? Кини ол буруйга алдьархайга түбэһэн баран эргийэн кэлбитэ, аҥар атаҕын онно сүтэрэ сыспытта. Өндүрэй туохтан да иҥнэн турбат, оннук кытыгырас киһи. Кини дьоло суох буолбутун төрүөтэ маннык этэ. Арҕаа улуустан Чакыананы кэпсэтэн араас чаҕардарын, сибиитэтин мунньан аатыран баай ааттаах киһи кэлэн иһэр сураҕа иһиллибитэ. Чакыана кинээс хамначчыта уолу моонньуттан кууһа-кууһа ааттаабыта ол тухары кини «Күммүн өлбөөдүппэтэххинэ эн өлбөөдөтүөҥ суоҕа» дии турбута. Өндүрүй уруккуттан бииргэ сылдьар, бииргэ оонньообут уонна аҕатыгар хамначчыт уол Чакыана тапталын Ол билбитэ. Кини этэр тылын барытын толорон испитэ, Чакыана туһугар тугу баҕарар оҥороруттан толлубат этэ. Чабычахтаах арыылары сүгүтэлээн, ыалларга илдьитэлээн, түҥэтэн биэртэлээбитэ, ол тугун-ханныгын кини оччоҕо өйдүү да саныы да барбатаҕа. Кириллин кинээскэ ааттаах-суоллаах хоноһолор кэлбиттэригэр ас тардан оонньоон-көрүлээн барбыттара, Арҕааттан кэлбит тустууктары кытта Өндүрэй тустар буолбута. Күүстээх, кыахтаах дьон киирсиэх, күөн көрсүөх тустаахтара. Өндүрэй ону билэр этэ да син биир аккаастамматаҕа. Абаран-сатаран сылдьар киһи бэлэмнэммитинэн барбыта. Арай онно дьон ортотугар туораҥа кинээс ойоҕо айдаан бөҕөнү түһэрбитэ. Мин оҕом сүктэр таҥаһын уоран кэппит бу уол диэн сыгынньахтанарын кытта хаһыытаабыта. Уолу умса анньыалаан киэр үүрэн кээстэрэ. Онтон Кириллин кинээс арыытын уоран ыалларга ыспытын иһин хаайыыга барбыт сураҕа эрэ иһиллэн хаалбыта. Чакыына ис таҥаһын соруйан улассыбытын арыыны ыалга кини бэссибитин умнубатыннар диэн аһаппытын туһунан этэн ытаан-соҥоон аҕатыттан ааттаһа сатаабытын истибэтэҕэ, син биир кырдьаҕас киһиэхэ биэрэн ыыппыта. Чэ ол да буоллар, Бочуна саҥа сөрө тыынна. Күн санаалаахтарга син биир күн тыгыы, Һэ, хата, Өндүрэй үөрэ түстэ. Прокоппай, онну мин өр буолбатым, чааныгы сырыыга ырааҕынан ааһыам, бырастыы гын. Прокопий дьэ мичээрдээтэ уонна Өндүрэй илиитин бобо тутан баран, уолчааным саамай сөп, соруккун хайаатыҥ? Чэ, диэн баран Өндүрэй санныгар лап гына оҕуста. Биһиги былааһы ылыахпыт, бассабыыктар кыайыахтара чоҕо чакыанабытын баран былдьаан ылыахпыт. Манна суут уурааҕын таһааран нэһилиэк мунньаҕын ыҥыран аҕа быыта бокулуоннатан. Тууй-сиэ, Өндүрэй холоруктуу түстэ. Атын көрбөхтөөтө хайы-үйэ суох буолбут. Ыраах алаас саҕатыгар халдьаайы үрдүнэн тамараллан эрэрэ тамаралаан эрэрэ көһүннэ. Саабыска уол аты миинэн баран ханна эрэ көтүтэн эрэр эбит. Мэ, бу баар, мэ. Өндүрэй аҕалыы-аҕалыы сиэбиттэн, хоонньуттан кинигэлэри уонна кыракый суругу хостоото. Бу барыта Бу барыта уонна суох, чэ кэпсээн баһаам. Ону бэйи чэ абытыы олус тириттим көөдьүҥ эргичийэ түстэ, долуой тоҕус тойон миниистирдэр диэт икки илиитин өрө ууммахтаата. Кини ыраата сырытта, араас кэрэ кэпсээни аҕаллаҕа. Ону Прокопий кимэ да суох, соҕотоҕун олорон истиэҕэ, Көөдьүҥ Өндүрэй сирэйэ-хараҕа чаҕылыйан ханнык эрэ ыраас көтөр оҕотугар дылы буолан киһи сэргиир киһитэ. Кини барыларын доҕордоро, атастара саамай истиҥ киһилэрэ. Ол иһин Кириллин алкыйан бэйэтин диэки тардаары тииһэр. Ити эрээри Өндүрэй санаабыт санаатын төрүт өһүн өһүлэрэ биллибэт. Киниттэн сылтаан оннооҕор төрөппүт кыыстара тэйэн турар. Чыккаана Чакыана эн тускар мин өлүөм, иккиэн бииргэ суох буолуохпут диэн эппит сурахтааҕа. Ону истибит дьон бааллар. Ол иһин Прокопий өссө хото саҥарбата, бука тыла тахсыбата буолуо. Үчүгэй сырыыны ыһыртыҥ дуу, Прокопий мичик гынна уонна кинигэлэри хоонньур туталаан кэбистэ. Сыыйа-баайа чэбэйи. Көөдьүҥ Өндүрэй күөх окко олоро түстэ. Прокопий хоонньур уктубут кумааҕыларыгар илиитин уунан иһэн тохтоото. Ити Ленин дьиҥ бэйэтэ суруйбут кинигэтэ үһү. Ол Кини суруктара бэчээттэммиттэр, кинигэ буолбуттар. Уол ити ханна барда? Ааҕыа этэ дии. Борокуоппай, дьэ, атын быһыы. Бочуона саҥас Лабыах Өлөөҥкө кэнниттэн оргууй туран кыракый ыаҕайатын туппутунан дьиэ диэки баран истэҕинэ Көөдьөҥ Өндүрэй хаһыытыы түстэ. «Арбачык! Саҥаас, адьас умнан кэбиспиппин, илиитинэн далбаатаан ыҥырда. Үчүгэй соҕус итии, хойуу сүөгэй үүттээх чэй баар ини, саҥаас, Өндүрэй өрө көрөн малайан толордо. Ардырҕай акыым кэлэн иһэр. Күҥҥэ көстүбэтэх, сииктээх сиргэ үктэммэтэх олус диэн кыраһыабай бэйэлээх кыыс оҕону илдьэ иһэр. Дьэ, дыргыллан кыыс да кыыс ээ, сүүһүн тутта түстэ. Аата ким сах этэй? Умнан кэбистим дуу, дьиҥнээх аата кимий? Ээ, быһыыта хос аата кыыс хотун диэн үһү. Миигин кытта илии тутуста, Өндүрэй күн уота сиэн хатыран хаалбыт илиитин көрүннэ. Эйэҕэс диэн бэйэлээх, уһуун-уһун суһуохтаах оо дьэ кыыс. Борокуоппай, ол кыыс миигиттэн Уйбаан Уйбаанабыс ханна баарын ыйытта. Борокуоппай соһуйан ходьох гынна уонна Өндүрэй сирэйин хараҕын одууласта. Уоһун соттон баран аахайбатах курдук хантайан ойууру одуулуу олордо. Но, хайдах-хайдах бочуону саҥас үрүҥ былаатын дьиппинитэ бааммахтаата имэрийэн Эрэргэ дылы көрө турар. Ол ким оҕотун илдьэ иһэрэ дуу? Аргыһа буолаахтыа. Эн Өндүрэй, тугу-тугу туойдуҥ? Ити киһи саастаах эбээт миигиттэн аҕа. Акыым туһунан арыый үчүгэй соҕуһу иһиттэҕинэ үөрээччи. Дьон Акыымы букатын сөбүлээбэттэр. Доҕор-атас манна баара биллибэт. Бу төрөөбүт сиригэр сээн диэччи соҕотох бочуона саҥас эрэ баар быһыылаах. Кини бэйи ити киһибит түспэтийиэ диэн этэрэ тыла тиллэн эрдэҕэ буолуо дуо көр эрэ туоһахталаах борооскуну буһаран буччугуратар үһүгүн эмис буолуо диэтэ ыалдьыт да дэлэччи үһү пахыы үөс арыытыгар охтубуту дуо иирэн хаалан истэҕэ бэйэтэ баарына өлбүтэ дии ол торбос Лабыах Өлөөҥкө хаһыытыы түстэ. Кини Акыым атыыһыт дьиэтигэр баар киһитэ эрэ мэлдьи тыл аахса сылдьааччы. Баарына да үөҕэрэ, санаабытын этэн кээһэрэ, бүтүн 20 сыл тухары ардырҕай араас быһыытын биллэ аҕай ини. Дьон баарыгар саҥардаҕына хата хамначчыт кыыс кыайыылаах буолан хаалааччы. Онон Акыым үксүгэр кини тылын син сиидэлээн биирдэ эмэ да буоллар толорор этэ. Ол күтүр туох буолан оччо айылаах эрбэҕэ өһүлүннэҕэй, кимнээхтэри кытта кэлэн иһэри элбэхтэр дуо? Прокопий ити кэпсэтиигэ кыттыбакка саҥата суох олорбохтоон баран күлэ түстэ. Ол атын киһини ирдэһэ иһэр дьахтар киниит дуо? Дьэ ким билэр доҕоор, Хайа, саҥа олох илдьит ыыппыт кыыһа буолаарай, хайа диэкиттэн иһэрэ буолла? Көөдьөҥ Өндөрөй соһуйан өгдөрүс гына ойон хаалыах курдук буолаат, илиитин өрө ууммахтаата. Диибин ээ, отто тылым барбат, һи, ама үп-ас баарын баарын киһи ымсыырара буолтун иһин. Ити бэйэлээх сибэккичээн биһи киһибитигэр ойох кэлбит үһүө, сүрэ бэрт. Ончу кини дьахтара дии санаабатым, оттон бэйэтэ айан табылынна олус үчүгэй, аста тардан тоһойдуннар диэн эттэ. Чэ быһата туох эрэ баар, ол иһин эттим ээ. Ама мин ити сымыйанан тылластым дуо? Сымыйаччы киһиттэн ордук сиргэнэрим суох этэ. Аны букатын мээнэ тыл буолан хаалыы, чып кистээн сарсын күн үүнүө билиэхпит сүүһүн соттуммахтаата. Хата ити дьэ биири таба эттиҥ, сарсыҥҥы күн өссө кэрэ буолуо. Прокопий туран төттөрү-таары хаамыталаата. Өндөрөө, биһиги сорукпут олус улахан. 24. Бочуона саҥас айан суолун одуулаһа турар. Туох да биллибэт, уруккута Акыым барара-кэлэрэ сураҕырбат этэ. Тыал холорук кэриэтэ эмискэ баар буолан уонна сүтэн хаалара. Билигин ол киһини киһинэн илдьиттии аара кэлэн аарыгыран олороро дьиктитэ бэрт. Ампаар таһынааҕы чаллах тииккэ кэҕэ этэн дьэгдьиччи саҥарталаан барда, Бочуона саҥас сүрэҕэ эппэйэн үөрэ түстэ. Ити үтүө сайын бэлиэтэ. Хантайан тура сатаата да кэҕэни булан көрбөтө. Итиннэ ханна эрэ кураанах мутукка олорон кэҕийэн эрдэҕэ. Куолаһа эбии чөллөйөн, эргэ дьиэ, ампаардар хара тыа кытта доргуйарга дылы буолан барда. Дьахтар тохтоото. Кэҕэ чугас этэрэ куһаҕаҥҥа дииллэр ээ, уоһун иһигэр эттэ. Чээ, бэлэстэтимэ, биттэнимэ хайаама, эн да ордугуҥ суох ини, оҕоҥ диэн уоһун иһигэр этэн иһэн атаҕа түү курдук буола түстэ тобуга ибигирээн сыҥааҕа кыайан хараҕын уута быччалыйыах буолла киһи чыҥырҕаччы сөтөллөрүн иһиттэ чинэрис гынан кэннинэн хааман санньыйан барда итини истибэт туһугар таас дьүлэй буолбатаҕын оннуга буоллар кини дууһата арыый сынньалаҥнык сылдьаахтыа этэ абырыан иһин көстөөх да сиртэн Прокопий иһэрин кини чыҥырҕас сөтөлүн Этин саанан ааҕа истээччи, аҕыйах сыллааҕыта дылы ырбаахытын устан көрүҥ эрэ, кынаттаах быһыылаах ыһыах дьоно ампаалык бөҕөнү түһэрэллэрэ. Оччоҕо кини хоргуна таммалыы сылдьар мүһэни үөрэн-көтөн бобо туппутунан бочуона саҥаска утары сүүрэн кэлэрэ, кыайыытын ол ылбыт мүһэтин дьахтарыгар туттаран кэһэрэ. Дьэ ити хас да сыл буолла кытаанахтык сөтөллүтэлээн ылар буолбута быһыыта ааспат-арахпат иэдээн ылла. Дьоҥҥо үтүөнү баҕаран араас бутуурдарга кииртэлээн тахсар, күүһэ сылбата барыта онно барар, ол туһугар аптаах тыллаахтарыгар кырыыстаахтар таба этэн кэбистилэр ини. Бочуона саҥас мэлдьи кинини ити суолтан туорууругар эмпэни, өлүүнү тоҕо үктээбэтигэр көрдөһө-ааттаһа сатыыр да, аны кэлэн ылыннарар үһүө. Бочуона саҥас санаа-оноо баттаан букатын атын киһи буолла. Манна бастаан кэллэҕинэ толуу үчүгэй этэ, оттон билигин иҥэн-сүтэн иһэр. Олус хатыҥыр, кини аалларан ыалдьарын аахайбат, улахан уот турдаҕына түптэттэн, көрдүгэнтэн ким да куттанааччыта суох. Прокопий ыалдьара барытын баһыйда, оннооҕор бүтүн нэһилиэк дьоно бука бары дьиксинэр, санньыйа көрөр буолан эрэллэр. Киһи хараҕар иҥнэр буолтун кэннэ ыалдьар киһи дьылҕата хайаан киэркэйиэ баарай, кини күн-түүн түһэн иһэргэ дылы. Оттон Бочуона саҥас ыалдьарын ким да арааһа билбэтэ чахчы. Бу билигин да түөһэ хам ылан мэлдьи ыалдьа сылдьар. Ону кыһын тымныыга балыйара, оттон билигин туох диэн булбат, ааспат-арахпат ыарыылаах дьон буоллулар. Онтон атын тугу этиэ баарай. Кэҕэ куолаһа ордук сэтэрээн барда, бытаан дьахтар оргууй хардыылаан иһэн хараҕын уутун былаатын төбөтүнэн сотунна. Буруйдаах, аньыылаах ийээ, диэтэ кини уоһун иһигэр. Ити тыла тылы хас сыл эппитин, хас сыл сүрэҕин дууһатын баарпытын кини бэйэтэ да билбэтэ буолуо. Быстыбат бараммат дириҥ кутурҕаннаах, ол киниттэн арахпат, баҕар олоҕун бары кыһалҕата онтон үөскээн тахсара дуу. Доҕоор, кэл манна олоро түс, Прокопий өндөйөн иһэн төттөрү олорунан кэбистэ. Кини саҥатыттан уһун кутуруктаах кэҕэ көтөн хаалла. Дьахтар чаллах тиит таһыгар кэлэн турбахтаан баран, Прокопийы кытта кэккэлэһэ олорон кэбистэ. Кини хараҕын кырыытынан киһитин одуулаһар. Сылайбытын, Акыымҥа ас астаан түбүгүрбүтүн бука сөбүлээбэккэ олордоҕо буолуо диэн симиттэр. Ол иһин эрдэттэн хайыҥ охсуна, олус үчүгэйдик утуйдум ээ дии олордо. Прокопий саҥарбат, эмискэ сиэҕиттэн тардыалаата уонна күлэ түстэ. Көрбөккүн да ол таптыыр сибэккин эккирэтэн кэлэн аны манна дьиэҥ таһыгар үүммүтүн. Хара тыа тэтэркэй сибэккитэ кучу эрбэһин быыһыттан үрдээн, чөрөҕөр төбөтүн күҥҥэ көрдөрө турар эбит. Бочуона саҥас мичээрдээтэ. Өйдөөбөккүн дуо үчүгэйэ бэрт дии, былырыын Уйбаан барахсан миэхэ бэлэхтээбит. Кэһии аҕалбыт сибэккититтэн итиннэ түспүт уонна үүммүт буолбат дуо? Ол иһин да, Прокопий эмискэ көбдьүөрэ түстэ. Бэйэккэй, олус бэрт диэтигит бокуой булан манна таарыйан аастар эрэ ситиһиэм. Дьахтарын санныгар ыарахан ытыһынан таптайан кэбистэ. Мин билбэт үһүбүн дуо? Уйбаан Уйбаанабыс былыр-былыргыттан уһун ырбаахылаах ууһугар ордук аламаҕай буолааччы, көр эрэ өссө сибэкки оҕоломмут дии. Прокопий таах олоруохтааҕар буолуо элбэх-элбэҕи эттэ да дьахтар кулгааҕын таһынан ааһан истэ, арай оҕоломмут диэн тылтан сүрэҕэ итийбэхтээн курус гынна. Кинилэр өр бииргэ олордулар да иккиэйэхтэр уонна ким да суох. Ийэ аҕа буолар хайдаҕын билбэтилэр. Оннооҕор баар-суох эдьиийиттэн кэриэс хаалбыт Арыыса кыысчааны икки-биир хоммутун кэннэ дьиэтигэр ыытан кэбиһэр. Тоҕо оннугун Бочуона саҥас дьэ билигин эрэ өйдүүр, саныыр буолан эрэр, ол сүрдээх хомолтолоох. Ыар сорун-муҥун атыттарга сыһыарбат туһугар атыттар кини курдук чыҥырҕаччы сөтөллөр, тыастаахтык тыынар буолбаттарын туһугар эбит. Дьиэлээх киһи олохсуйа иһэр ини, балаҕаммытыгар барыахпыт этэ, өтөх буолан хаалла сүрэ бэрт, өйдүүгүн дуо? Аан бастаан көһөн киирэн саламаат сиэбит киэһээбитин, онно мин хаҥас диэки онтон эн уҥа, уонна ханнык дьон баалларый? Ээ, олор эдьиийиҥ уонна били Уһун Уйбаан уолчаан бааллара. Олус да үчүгэй этэ, бэйэ итии уйата сабыс-саҥа мас. Билигин эргэ, Прокопий хонос гына түстэ. Манна үчүгэй, элбэх киһи мустарыгар сөп. Хайдах эрэ киһи кута сүрэ тохтообот. Прокопий күллэ, иэҕэс гынан дьахтарын намыын холку сирэйин көрдө. Ханнык да иччи суох, эн көрбүтүҥ дуо? Чээ, мээнэ инньэ диэтим дуо, бэйэ уйата син биир ордук. Ол сөп. Оттон уонна бу Акыым дьиэтэ үһү дуо, кини үллэр хабах кэриэтэ тыктыҥ пыс гынан хаалыа. Нэһилиэк суутунан мунньаҕынан былдьаан ылан сугулаан дьиэ гыныахпыт, оннуга сөп. Тыый, Прокопий кытаанах санаалаах киһи сымныан кэриэтэ ыалдьан, буорайан эбитэ дуу киҥэ-наара холлубута өссө эбиллэн иһэр. Бочуона саҥас мөккүһээччитэ суох, бүк түһэн саҥата суох олордо. Прокопий эмиэ букатын атыны өйдүү-саныы сатыыр курдук хонос гынан бэрт ырааҕы одуулаһан барда. Дьахтар хараҕар таптыыр сибэккитэ нарын-нарын кучу кыратык хамсаан ылар. Кини кулгааҕар Прокопий аҕыйах хонуктааҕыта мунньахха эппит тыллара иһиллэллэр. Сорук олус улахан, мөлтөх, куттас, тутах санаалаах киэр буоллун. Сэрэйбит сэрэх, мин билэн этэрим дии. Истэҕит дуо, оннооҕор ыт уйатын хаһан да киртиппэт, буортулаабат. Бу киһи аҕатын суолуттан туоруу эрэ суоҕа диэн абаран-сатаран эппитэ. Оттон анарааҥыта эдэр Кириллин олус холку этэ. Быыппастар сыыһа былаас ат сүүрдүү буолбатах диэбитэ. Ити туһунан дьахтар тугу эмэ киһитигэр этээри гыннаҕына уйан дууһа кэбис диэн иһээччи. Онон туораттан истэр эрэ уонна сороҕор олус абарбытын да иһин тугу гыныа баарай. Бэркэ астаабыккыт, мин чугас ыаллары барыларын ыҥырдым, остуол аһа көҥөһө суох буолааччы. Тыый диэн бочуна саҥас өрө тыыммытын киһитэ аахайбата. Ол кинилэр бас билэр астара буолбатах, биир кырбас да эт онно суох, булуустан акыым атыыһыт кур этин таһаартаран буһарбыта. Дьахтар дьулайа кыбыста санаата, кинилэр курдуктар сайыны быһа эти миини буолан баран кур эти айахтарыгар укпаттар. Аны ол бүтүн тула ыалларын ыҥыран улайдата олоруох баҕайылара дуу Прокопий харса суоҕар тэптэрэн аны сороҕор олус киһиргэс курдук буолан хаалан эрэргэ дылы. Бу кини аһа үһү дуо? Бочуона саҥас уоһун Бочуона саҥас уоһун иһигэр эрэттэ. Кини бэйэтэ да акыымҥа таала кырыылаах буолааччы. Тыл-тылларын истиспэттэрин өйдөөбөт, Прокопийы кытта хата ол баҕайы аахсыбат буолан абырыыр этэ. Бэйэ эрэ оччоҕо диэн иһэн дьахтар уоһун былаатын төбөтүнэн саба тутта оҕуста, киһитин уун утары көрдө. Прокопий хата күлэ олорор. Кини мэлдьи итинник. Бочуона саҥас тугу этээр гыммытын урут түһэ охсор хайаан да билэр үгэстээх. Хата онтон бэйэтэ кыбыстаһынаата. Мин быыкаа чааскыга чочугай таһаарбытым, тымныы буолуо, иһэ түспэккин ээ. Суох, суох. Ии, сүрүкэтин баҕан, сүрэххин сөрүүкэтэ түс, бочуонай саҥас курутуйан симириктии олордо. Киһитэ бэрт да кыраны кыайан аһаабат уонна дьону аһата-аһатаахтыыр. Бэйэ эрэ туохтаа ол баҕайыны тыытыма, дьаабыланан көрдүн улахан сиэтин, дьахтар ылбыт курдуктуу баҕар сатаныа, кини да киһи ээ, эгэ эрэ кырдьар сааһыгар олордун, биһиги көһүөхпүт диэн дьахтар оргууй аҕай этэр да устунан ити туһунан модьуйуу буолан барда. Акыым кыыһырдаҕына барыгытын аатын алдьата омук дьонугар түһэн биэрэ сылдьыаҕа. Аата кинини билбэккэ дылы онон кытаатан тугу да саҥарбаҥ, үөдэни баран хойут да күн-дьыл баар буолуо. Сөп, Прокопий сонно ылына оҕуста. Чугас ыаллартан дьон кэлэн дьиэҕэ киирэллэр, таһырдьа иһирдьэ сыбыытыыллар. Иһэллэр, ким эрэ хаһыытыы түстэ. Дьон көрүүтүгэр атыыһыт арыалдьыттардаах айаннаан иһэрэ олус үчүгэй. Алаас халдьаайытын үрдүнэн биэс ыҥыыр аттаах киһи иһэр. Төгүрүк күөллэригэр аттар атахтара, сиэллэрэ, кутуруктара сахсыллыммахтыыр. Ону көрдөх олус элбэх маҥан, хара аттаахтары иһэллэрин курдук. Чээ, биирдэ төрөөбүт дьолго атын сир кымыһын амсайан айааран айаатаан көрүөххэ эрэ, ардырҕай акыым улахан остуолун тула көппөхтүүр, атаҕа сиргэ да сыстара биллибэт букатын уоланыгар түһэн хаалбыт чанчыгын үрдүнээҕи сүүмэх үрүҥ баттахтара турута тыытан кээспит киһи олус эдэр буолан тахсыа эбит, ыалларыгар сааһыгар аһылык тарпатах остуол турарбата дьонугар арыгы кутуталаан барда. Мэлдьи күлэ сылдьар, урукку ыгыма, киҥэ-наара хаалбыт, туспа киһи буолбут, хантан эрэ ырааһыран кэлбит курдук, бары-барыта уларыйар, оннооҕор ыраахтааҕы суох буолбут. Акым да оннук буоллаҕа, уларыйдаҕа кини арыгыны араастаан ааттыыр уонна өлбөт мэҥэ уутун кэпсииллэрин курдук тутар. Арай айаннаан иһэн бэрт улахан кэпсэтиигэ кылааннаах түүлээх бэрдигэр олус хараҥардаҕына эрэ бытыылкатын таһаарар идэлээҕэ уонна онно мээнэ уу буолбатах көмүс уута ырай таммаҕа диэн араастаан тупсаран кэпсиирэ. Хардааччы да дьон көрсө түһэллэр, атыыһыт арыгыта туруор диэн буоллаҕына акыым аартыгын булан куотар. Ол өлүү сиҥэтин эмиэ тугун таһа сырыттамый тыыннаах сылдьыахпын баҕарабын ээ. Кыыс хотун дьон саҥатын барытын иһиллии барбат, үөрэн-көтөн олорор. Кини бэйэтин дьиэтигэр-уотугар чугаһаан иһэр. Тиэтэйэн туһа суох, ыраах айан уһун, суол бэйэтэ туспа сокуоннаах быһыылаах бу остуолга элбэх араас дьон мустубуттар торбос таҥастааҕыттан тиийэ. Кыыс ону сөбүлүү үөрэ көрөр. Дьиктиргиэн иһин дьон бары киниттэн харахтарын араарбаттар, одуулуур, сиилиир, үөрбүт-көппүт уонна ытыахча буолбут харахтар ортолоругар баарга дылытыттан симиттэр. Бачча элбэх киһи атыыһыты көрсүһэ кэлбиттэрин сөҕөр. Манна чугас ыаллар суохтар, биир дьиэ баар. Ким эрэ үтүө санаалаах дьадаҥы хамначчыт диэбэккэ түмэр киһи баар буолуо, ол кимэ биллибэт. Аргыстаан кэлбит киһитэ атыыһыт, амарах майгыннааҕын билбэт. Оннук буолуон да сатаммат. Остуол анараа өттүгэр өттүк баттанан иҥнэри түһэн, хомуһуолун эҥэрэ кынат курдук тэрэйэн көстөр сытыы сирэйдээх харахтаах киһи саҥатын истиэн баҕарар. Кини олорор хамсаабат даҕаны. Кыыс бэҕэһээ ыалга көрсүбүт киһититтэн Өндүрэй Халычыаптан ыйытта. Нэһилиэкпит баһылыга иккис сирэйдээҕэ саҥа былаас киһитэ, диэтэ Өндүрэй этэрин кытта кыыс Хотун ойон туран киниэхэ барыах курдук буолбутун тохтотто. Прокопий Чөрүктүүрэп үчүгэй киһи кини аттыгар имиллэн-хомуллан барааччыгын. Кыыс хотун итинтэн ыла Өндүрэйи кытта кэпсэтэ олордо, атыттар саҥалара кинилэр үөрүүлэрэ кинини таарыйбат, ис-иһиттэн долгуйан саа, сааһыран эрэр хатан сирэйдээх-харахтаах киһини көрбөхтүүр, уһун суолу быһа айанныырыгар кими эмэ саамай хорсун үтүө киһини көрсүбүт киһи үкчү Логин курдугу дии саныыр этэ. Хайдах эрэ ол хаһан да туолбат, хаһан да көрсүбэт киһитин суохтуурга дылыта. Иннигэр киирэн сөһүргэстээн туран көрдөһөр ааттаһар санаалааҕа. Ол оннук үтүө бэйэлээх, көрөн-билэн биэрэр дьахтар бу аан дойдуга суоҕа буоллар. Ол үрдүнэн кини сүрэҕэ дууһата тулаайах букатын иччитэх, онон булуох тустаах, муҥ саатар онно маарынныыр киһи кэлиэ диир. Кини эйигин атын наадаҕа иһэрэ буолуо, былаас тыла, диэх курдук эппитэ. Оттон эн тоҕо ол хайдах кыыс Өндүрэйгэ сибис гынна? Уйбаан Уйбаанабыс доҕоро. Оннук дуо? Кыыс хотун сүрэҕэ санаата саҕаллан барда хайдахтаах үчүгэй күнүй? Кини ол Киһини кыра сааһыттан истибитэ-билбитэ, соһуйан хаалан тугу этиэн булбата. Хайдахтаах дьоллоох эбитий кини Иван Ивановиһы манна көрсөр эбит. Кэлиэ дуо? Кэлиминэ, мин кинини кытта хортуопуйтан сылтаан билсибитим. Ити Ардырҕай Акыым диэн ама киһи буолуо дуо? Уйбаан Уйбаанабыска 100 000 ити киһи курдук атастаһыахха сөп. Өндүрэй хайдах эрэ курутуйарга дылы көрөр. Кини олус хойуу, олордон кэбиспит курдук хааһа хамсаан, Хааһа хамсаан сабыстан ылла: «Тукаам, айан сылаалаах, аһыы түс, сымнаҕас мөссүөннээх хатыҥыр сыыйа тардан кэбиспиккэ дылы дьахтар тиийэн кэллэ. Бу баар кымыс, тымныы, сүрэххин сөрүүкэт». Кыыс хотун ити дьахтары субу утары көрдө, атыттан аттыттан арахпат. Аан бастаан аттан түһэрин кытта утары хааман тиийбитэ мичээрдиир. Ол мичээр тугу эрэ этэн иһэн тохтуурга дылы. Дьикти дьахтар. Олус намыын, хаһан даҕаны ыгым кытаанах олоҕу билбэтэҕэ буолуо. Ээ, чээ, олус киһиргээмэ, Өндүрэй хантас гынан остуол уһугар арыгы охсуһуннара айдаара турар акыымҥа ордоотоото. Сии, кэбис, бочуона саҥас Кыыс хотуну аһата сатыы туран эргиллэн, эдэр киһи саннын имэрийбэхтээтэ: «Ханна ааһан арахсан бараарыгыт, биир сиргит ээ, саҥарба». Кыыс хотун үөрэн санаата сырдаан мэлдьи мичилийэ олорор. Бу дьону ааҕа билиэн, кэпсэтиэн баҕарар. Кинилэргэ Иван Иванович тугу эппитин истиэ этэ. Сиэбин тутан көрдө, онно кыракый кумааҕылаах. Бииргэ айаннаабыт быыкайкаан олус күндү кумааҕы. Утуйдаҕына баттыы сытара, күнүһүн мэлдьи тутан бигээн көрөрө, ол Логин доҕоругар Иван Ивановичка суруйбут суруга. Бу атаҕастаммыт кыыс олох хараҥата диэн сурук кытыытын арыйан аахпыттааҕа. Кини төһөлөөх кыһалҕаны көрдө, ол барыта хараҥа тыыннаах тыыннаахтартан Логин сөпкө эппит. Логин луохтуур кыырыктыйан эрэр бытыгын имэриммэхтии Иван Иванович туһунан кэпсээбитэ уонна сурук суруйан барбыта. Ол сурук бу кини сиэбигэр баар. Логин эппитин өйдүү түстэ, ол киһини бэйэтин көрсөн дьиҥ-чахчы илиитигэр туттардаҕына үчүгэй буолуо эбит. Барыах күөх сайын. Даайыс ойон кэлэн кыыс хотуҥҥа эттэ, кини тылыттан айаҥҥа хаһан да тахсааччыта суоҕа. Кыыс сатаан санаабата, хайдах кинилэр иккиэн эрэ баран хаалыахтарай, дьону кытта кэпсэтэ айдаара сылдьар аргыһын атыыһыты көрө түстэ, тохтоо. Суох, тоҕо? Кинилэр эйигин албыннаан. Ким? Кыыс оргууй турда. Тугу этэҕин? Атыыһыт күтүр хаһан да мантан барыа суоҕа, бэйэбит айанныахпыт, куттаныма. Кыыс хотун мунан хаалла, Даайыс эмиэ кыыһырсыбыт. Кинилэр аара кэлэн истэхтэринэ киэһэ эрэ буоллар тирэх төрдүгэр улахан баҕайы кулуһуну оттоот, Даайыс Акыымы кытта тыл аахсан этиһэн барара. Акыым эт эрэ хотугу булчут тириитин хаста сүллүҥ? Өлөксөй кыра уҥуохтаах тараҕай төбөлөөх, кыра сатана диэн хос ааттаах киһи ыйытта. Үөдэн эн эмиэ тугун билэн, кырдьык үп-ас оонньуур сирэ, муустаах байҕал. Кыыс хотун итинтэн соһуйда. Акыым тыла үөхпүт тэҥэ. Онно кураанах ууну өрөн баран, булчуттан күүтэн олорооччулар элбэхтэр. Доҕоттоор, биһиги эмиэ барыахха, ол быйаҥ сиригэр, Өлөксөй тараҕай төбөтүн быыкайкаан такырыспыт тарбаҕынан имэриммэхтээтэ. Байан кэлиэххэ буоллаҕа дии. Оргууй, бу туох сатанатай, Хаадьаҥ Хабырыыс икки өттүнэн иэгэс гыммахтаата. Акыым дьаарай атыыһыт булуоҕа. Саҥардын, этиэххэ наада киниэхэ. Өндөрөй Халычыап ойон туран тула көрбөхтөөн эрдэҕинэ, Бочуона саҥас харатыттан харбаан таҥнары тарта. Бу остуол Акыымҥа буолбатах, Сайбалдьыйа бокуонньук кэриэһигэр бүгүн биир сылын туолла. Бокуонньуктары кытта тыл аахсаллар үһү дуо? Тукаам, саҥарба, кэбис. Дьон дьорҕойон айдааран истилэр, онтон ойон туруталаан бардылар. «Ха, бу искитигэр туох киирдэ?» Акыым күлэн алларастыыр. «Һэ, ээ, туох киирдэ? Харыс муостаах таракааны ыйыһынныгыат. Эһиги тугу билэн ол-бу буолаҕыт? Арай бу эдэр Кириллин тугу эмэ удумаҥалыыр ини. Доҕоор, мин куоракка түһэр санаалаах этим да бэйэҥ билэҕин. Быһыы-майгы букатын атын буолла эбээт». Ардырҕай Акыым хаамтас гынна уонна Игнатий Кириллинтэн эппиэт күүтэн уһун моонньу өссө үрдээтэ, дьону буойан икки илиитинэн сапсыйбахтыыр. Кыыска маарынныах айылаах тэтэркэй мааны киһи ыгыччы түһэн олорор. Ол киһи Игнатий Кириллин биир да тылы этэ илигинэ уҥа диэкиттэн уһукка олорор, улахан киһи олоро түстэ уонна сонно турда. Тохтоо, кыымырукку буолбатах өрөбөлүүссүйэ эйигиттэн тугу да ыйытыа суоҕа диэн Прокопий лоп-бааччы саҥарда. Саҥа олох кэллэ, ону өйдөөҥ. Улахан санна кырыылаахха дылы. Эһигини, диэн баран остуолтан тэйэн халты хааман истэ. Эһигини кытта норуот, кыра-хара дьон аахсар буолуохтара, ону ситиһиэхпит. Акыым тиэрэ мэтэрис гынан эргиллэн баран хойомууннаммыт улахан көтөргө дылы далларыс гынан гынан Прокопий кэнниттэн барыах курдук хардыылаан иһэн «Ха, истэҕиэт, көрөҕүөт, баачыка бэйэтинэн дии. Эн Прокопай холобур олустаама, эн да мин курдук сырыт, бул-тал барыта баар буолуо. Мин уһун сырыыны сылдьан быстан кэллим. Ол өрөбөлүүссүйэ диигин дуу, Ону эн хаһан көрбүккүнүй? Буоллун кэллим миэхэ наадата суох. Мин дьолбун, бука диэн быһыма, ааттаһабын. Тугу талбыккын? диэн Акыым тэйиччи баран олорбут Прокопий Дьөрүктүүрэпкэ эттэ уонна ампаарыгар дьылыс гынан хаалла. Онтун өрө көтөн тахсан аҕабыкка утары барда хомуһуолун анныгар кэннигэр саһыл кыһыл саһыл кутуругар сапсыйбахтыы сылдьар. Дьон ону ыйа-ыйа имнэссэн күлсэн бардылар. Христос саҥа дьону биэрэр, аҕабыт кыыс хотун аттынан ааһан иһэн ньиргиччи эттэ. Хааман налыҥнаатаҕын аайы үрүҥ кириэһэ түөһүгэр дьалкылдьыйар, ким да диэки көрбөт, ыраас сэбэрэлээх киһи сааһырбыт эбит. Үрдүк санныгар түһэ сылдьар уһун куударата дуйдаахха дылы да үксэ үрүҥ баттах буолбут. Аах, Прокопий, раб Божий, аҕабыыт чаллах тиит таһыгар олорор киһиэхэ тиийэн иһэн айдаарда. Илиилэрин лас гына охсон дорооболостулар. Ити аҕабыыт көннөрү аҕабыыт буолбатах, кини Уйбаан Уйбаанабыс доҕоро балтын ылбыта. Аҕалбыт суруккун киниэхэ биэрдэххинэ ордук буолуо Өндүрэй кыыс хотуҥҥа эттэ. Даайыс бэрт тиэтэлинэн айанын тэрилин оҥосто сылдьар аттыгар бочуона саҥас кэлэн турарын көрбөт даҕаны. Үчүгэй оҕо эбит, мин көрөөт да сүрэҕим Бочуона саҥас Даайыска кыыс хотуну хайгыы турда. Сатаан кэпсэтии да суох. Быыс булбут киһи ыйыталаһыа этэ арааһа, мин билэр дьонум оҕолоро быһыылаах, хараҕым таптыыр. Маны көр, таптыыр үһү, Даайыс өс саҕа буолла. Бочуона саҥас төннүөх курдук хардыылаан иһэн тохтоон хаалла. Мин, диэн тугу эрэ этэн эрдэҕинэ Даайыс быһа түстэ. Ити үрүҥ күнү көрөҕүн дуо? илиитин ууммахтаата. Көрүмүнэ, оттон Даайыс төргүүтүн быһа тардан сиргэ силлээн баран, ыраах кыыратан кэбистэ, холумун дьиримин туппахтаан көрөр. «Ардырҕай, эн урууҥ дуо?» «Ыалым этэ, кэриэс-хомуруос баар этэ, дьахтара миигин абыраабыта олус элбэх, ол иһин». Ол иһин, эн киниэхэ көрөн туран кыыс хотуну сөп диигин да баҕайы, инчэҕэй эттээҕи туппатаххын итинник кыыс киниэхэ тэҥ үһү дуо? Сиир сиэх сир да итинник буолуо суоҕа. Аара кэлин иһэн этиһиибит ол уонна маны соруйан аҕалла ити кыыс билбэт, Киһини барытын бэйэтин курдук саныыр. Эн бачча бэйэлээх айгыстыбыт адьарай арааһы көрдүҥ ини уонна эмиэ ардырҕайга кыыс хотун сөп дии тураҕын? Бочуона саҥас мөҕүллэн баран күлэ түстэ. Оччоҕо ол оҕо буолан. Мин тыыннаахпар кыыс хотуна эһиги атыыһыкка анал оҥоруоххут суоҕа, мин ааттаах ытааччыбын, булчуппун, Даайыс түһэн кип гына охсунна, хайдах эрэ эр киһилии кытаанахтык көрдө. Ол иһин да сүрэҕим аһыйбыта Бочуона саҥас кыракый сарыы түүппүлэтинэн сииктээх окко тимиччи үктэнитэлээн дьахтарга чугаһаата. Тугу да дойҕохтоомо, хайа булчут дьахтар мунан өлө сытарын булбуккутай? Атын көрөр киһитэ аара хаалбыта, кини олордун, ол ардырҕай акыымтан ситиммит суоҕа, биһиги суол дьонобут, айан киһитэ барыах тустаах, биир да ат сөп миигин муннараары аллан кэдирги устар үһүө, кыталыктааҕы булан кыыһы урууларыгар туттаран баран тэйиэм, онуоха дылы үрүҥ чыычаах үрдүнэн көтүө суоҕа, маны көрүҥ, киһиргээбэти киһиргээбиттэрин саараамаҥ. Кыталыктаах бочуона саҥа тэмтэрийэн ылла. Айыы таҥара! Халлаан диэки хантайан туран кириэс охсуммахтаата. Хараҕын уута икки иэдэһинэн чопчу чопчу буолан кылбачыйан барда. Мин муҥнаах айыы тойон таҥара! Кини биир тылтан итинник долгуйбута үйэтигэр суох этэ. Сытар тааһы халаан уута төгүрүйэн көтөрүн тумнарын кэриэтэ саҥа-иҥэ айдаан да баар буоллаҕына кинини таарыйбат буолара. Сир аата атылыыта элбэх буолара, ол эрээри кини сүрэҕэ олус долгуйда, ханна да барыах кэлиэх сирин булбатах курдук буола түстэ. Һэ, тоҕо ытаатыҥ, хоноһолор хоммоттор диэн дуо? Ээйиис, хата быа атаҕал эрэ бу төргүм кыайар ибили сытыйан хаалбыт эбит, уһун айаҥҥа киһи эстэрин ааһан быа тулуйбат, тимир дэлэйиэҕэ, биһиги билигин субу бардыбыт, ыл туохтаа үчүгэй быата буолан кул эрэ, Даайыс куолаһа сымнаан нарын дьахтар буола түстэ. Мин кырата суох кыһалҕалаахпын, Миичэкэм тыынын баттыы тиийэбин дуу суох дуу? Ол иһин даа, Бочуона саҥа суоһун иһигэр этэр уйан куолаһа илиннэ. Эрэй кыһалҕа киһини дьүһүн кубулутар. Тукаам, хонон сынньана түһэн бар, оччоҕо арыый ааттаһабын тылбын ылын эдэргин олус, аҕыс салаалаах ача тоҕус салаалаах локуора курдук сириэдийэ үүнүөҥ киһиҥ үтүөрүөҕэ. 25. Арҕаа өттүт өттүнэн сул бэрэбинэ тирээбиллээх үрдүттэн арбайбыт сытыган эрбэһэн, таҥнары үүнэн сэбэрийэн түспэт ампаарыгар үһүө буолан олороллор. Саҥа-иҥэ суох үүт-үкчү ардах түһэн ааспытын курдук им-дьим. Үлэ-хамнас дьоно тарҕаспыттар, симик ырыалаах чыычаах чыбыгыраан иһэн сүттэ, төгүрүк алааска күөх буруо киирэн, ыҥырдаабыттыы кэдэйэн налыйан турар. Ампаар аттынааҕы чаллах тиит тоҕо ордон хаалбыта буолла, икки бууттаах хааһах саҕа ура силиһин чугаһыгар култайан көстөр. Бачча дьиэ таһыгар турар да, ханан даҕаны сүгэ суола түспэтэх, лабаалара супсуоннар. Ити өр үйэҕэ турбут ытык мас буоллаҕа. Кыыс хотун ампаар иһигэр илиитин тобугар ууран олорор, дойду сирин сайыҥҥы түүнүн сииктээх ардахтаах табылын олус, олус күндүтүк саныыра, өрө тыынна. Кини ыраах сиртэн эргилиннэ. Ол үөрүү, өлүөр чэбдик син биир уруккутун курдук өссө улаатан элбэҕи көрөн, истэн төннөн иһэр. Оттон дьол диэн кимиэхэ баарый? Дьахталлар диэки көрүтэлиир. Кинилэр иккиэн кэтэһэр-манаһар курдук олороллор. Бочуона саҥас сээкэйи хомуйбута буолан, хааман тэйбэҥнээн ылар уонна эмиэ олорор. Оттон Даайыс табаҕын тарт да тарт буолар, буруонун тумнартыах хайылаах. Хатыҥыр дьахтар Бочуона саҥас хааман намыҥнаан иһэн мичээрдииргэ дылы, сайыҥҥы сырдык түүҥҥэ кини да санаата чэпчээн эрдэҕэ, ол иһин күлэр-үөрэр быһыылаах. Дьиибэ дьахтар хараҕын кырыытынан уора-көстө кыыһы одуулаһа сылдьарын сөбүлээбэт. Көрдөххө олус холку да сотору-сотору уһуутаан ылар. Бу Алдан эбэ кытыытыгар киниттэн ордук табыллыбыт дьоллоох суох буоллаҕа дуу? Дуо? Кыыс хотун дьикти санаалааҕа эрэйи-кыһалҕаны билбэтэх ыраас үтүө дьахтар бу күн сиригэр баар буолуохтааҕын туһунан. Оннук дьахтар оҕо сааһыттан ыра оҥостубута оннук кыркаҕа суох киһи кини ахтар күүтэр төрөппүт ийэтин курдуга. Хайаан да кини ийэтэ кэрэ буолуохтааҕа. Көрөр ити маҕай аллаах алдьаттаҕын төһө эмэ сири төгүрүттэ ээ, тардыллан уһаан хаалар буоллубут, Даайыс эмиэ кыйыттан барда. Кыыс хотун бу киниэхэ тэҥнээх үһү дуо? Баҕайы сирэйэ да сааппат, ыт харбат диэн итини этэллэр. Ньургууна дьигис гына түстэ, кини төрүт умнан кээһиэн баҕарар, оннук кыбыстар саатар. Даайыс эмиэ хос-хос этэ олорорун дьиктиргиир. Атыыһыт аны итинник тылы көтөҕүөн сатаммат, барытын биллэ, иһиттэ. Кыыс хоҥкус гынаат Даайыс диэн ыҥырда. Тугуй, сарсыарда эрдэ барыахпыт дии, сөп-сөп. Даайыс бэртээхэй айанньыт, ханна баҕарар эрэниэххэ сөп, өлөн-охтон биэрбэт улахан дьаныардаах киһи. Эр киһи бэрдэ да кини курдук айанныыра биллибэт, хатыҥыр кыра да хата хатан эҕэһэ диэн кини. Сарсыарда ким хайа иннинэ туран дьаһайбыта, барбыта-кэлбитэ баар буолааччы. Аара кэлэн истэхтэринэ улахан баҕайы хардаҥ эһэ үрэх хааһыгар быар куустан турарыттан бука бары ыһытаабыттара-хаһытаабыттара ким да ыппатаҕа табыаҥ суоҕа, бэйэҕиттэн бэйэҥ хоргут оннук кутталлаах кыыл. Ол күнтэн ыла Даайыс биирдэ да тохтообокко ыллаан-туойан тахсыбыта. Айан сылаатыттан сорохтор саҥалара да тахсыбат буолан хаалар. Оттон Даайыс ырыы-хаһыы бөҕө. Айаҥҥа атыыһыт кырдьаҕас киһиттэн туох да атына суоҕа. Кыыс хотуҥҥа мэлдьи көмөлөһө сатыы испитэ. Бэйэтэ да олус сылайан оннооҕор хараҕа антах баран хаалбыкка дылыта. Манна кэлэн букатын атын буолан киэбирбититтэн кэлэ кэлэйэллэр. Муҥ саат аатар эдэрэ буоллар, баайыгар тэринэн Ньургунаны кэргэн ыларга тыл көтөҕүө этэ. Ити туох буолбута акаарыный, ыкка сыаны эмсэхтээбэттэр, ыты баайаллар, бар дьон даҕаны билиэхтэрэ. Дьэ ити сирэйэ суоҕун, Даайыс кыыһырбыта барбыта ааһа илик. Иһит, ити аҕабыыты кытта сүбэлэһэр тугу-тугу ампаар аанын баҕанатыгар хам сыстан олоро түстэ. Истэҕин дуо? Суох, кыыс хотун ампаар үрдүк оронун сыҥаһатыттан икки илиитинэн кытаанахтык тайанан таһырдьаны биир эмэ үлэ киһитэ ааһарын одуулаһан олордо. Сылайбыта бэрт, туран дьону кытта кэпсэтиэ, сэргэхсийиэ этэ да. О, помилуй Боже, Анна барахсан дуусата таҥараҕа прости, Господи, аминь. Биир сыл буолла, Анна бүгүн барбыта, кинини таҥара ылбыта, аанньал буолуохтаах. Аким Акимович мин кэлбитим аҕыннарар дуу диэн Аҕабыыт көҥдөй күөмэйэ ампаар ойоҕоһунан ньиргийэн чуолкайдык иһилиннэ. Бочуона саҥас хантас гына түстэ ампаар үрдүн көрөн туран кэриэс охсуммахтаата айыы таҥара сибэтиэй дууһаны аананы диир уоһун иһигэр иһиллэр иһиллибэттик онтон Даайыс диэки эргиллэ түһэ табарбыттыы бэйэтэ суох үтүөтэ биллибэт. Тугу-тугу диэн ити ампаарын үрдүнээҕи сытыган эрбэһиҥҥэ үҥтүн дуу тугуй Даайыс күллэ. Өссө ол таҥарабыт суох үһү буолбат дуо? Чэ-чэ, суох да буолан көрдүн. Баара эрэ биири соҕотоҕу былдьыыр эрээри. Билээччилэр, үөрэхтээхтэр инньэ дииллэр. Таҥара суох үһү. Бочуона саҥа сиэдэс биэрдэ уонна илиитэ оргууй хамсаан харса суох тыллаах-өстөөх дьахтарга эйэргии сапсыйан кэбистэ. Санааҕа да бүгүн, бүгүн аҕыннарыах этэ, ол күн кэллэ диэн мин санаабытым баара. Ороскуота кыра ини, биһиги аҕабыыппыт ончу тугу да ылбакка тылгын быһа гыммат киһи. Бэрдэ буоллар оттон хара көлөһүҥҥүттэн быыкааны дойдуо этэ, чочуобунаҕа бара түһэн эбэтэр буоругар тахсан. Ээ, чэ ол киһи баарын тухары эрэ. Сайбалдьыйа баарыгар кининэн Дьону кытта дьонноһон, ааттаах ыал буолан олорбуттар, ону да санаахтыы этэ. Бочуона саҥас хараҕын уута таҕыста, былаатын төбөтүн бокуойа суох туппахтаамахтыы турда. Тыыннаахтар бааллар, ол өлбүт билэр үһү дуо? Ээ, Даайыс, оттон санааҕа даҕаны. Атыыһыкка этиэх буолтуҥ, тылбын ылларыам диэбитиҥ дии, эттиҥ дуо? Бары да хайдах эрэ дьоҥҥут, истэҕин дуо? Кэпсэттиҥ дуо? Кыыс хотун киниэхэ сөп үһү дуо? Ити этэбин дии, ыкка киниэхэ дуо? Тугу эрэ сүбэлэһэллэр истэҕин дуо? Аҕабыыты кытта ээ? Даайыс, кыыс хотун мичилис гынна. Даайыс кэл эрэ сүбэлэһиэх. Даайыс эргичис гынна, кыыска ойон тиийэн кулгааҕын тоһуйа тутан дьэргэлдьиччи көрбөхтөөтө. Ити эйигин акыым курдук ардьайбыт абааһы да сиэ суоҕа. Даайыс, эн куттанаҕын дуо? Туохтан куттанаҕын? Баай атыыһыт киһи кими баҕарар ойох ылар кыахтаах, кими эрэ ылыах тустаах буолбат дуо? Оттон мин аналым атын, ону өйдөөтөҕүнэ итинник тыллаһыа суоҕа. Үчүгэй дьахтары кыыһы ылыаҕа, ону биһиги билбэппит. Кыыс туох да буолбатаҕын курдук мичээрдээтэ, миигин атаҕастыа суоҕа. Ээ, бэйи ити, Даайыс соһуйда. Төбөм ыалдьар, утуйуохпун аан олуурун түһэриэхпит Кыыс сонньуйда, мин куттаммаппын билигин киэһэ, арааһа түүн да буолла, оттон сарсын күн үүммэт дуо? Үүнүө уонна туохтан куттаныахха сөбүй? Даайыс кыыс сирэйин-хараҕын одууласта уонна сүүһүн иэдэһэн туппахтаан көрдө. Ха! Манньа бүтүө диигин дуо? Киһи үтүөтүн умнар сатаммат үчүгэйкээн барахсаны салгытан кээстэххинэ мин хаһан да акыым саҥата хабыаланар курдук эмискэ баҕайы иһиллэр. Мин муҥур үйэбэр олорум Олорорум, туттарым баар, ол иһин саҥалыы тэринэн көрөөрү. Итини истэн баран кыыс хотун күллэ, тоҕо эрэ дьикти, уҥуоҕа бүтүннүү кычыгыланарга дылы буолла, сүрэҕэ көбөр, ол иһин хараҕа чокуур курдук улам саҕыллан, сырдаан, уоттанан кэллэ. Дьиибэ, курутуйан билбэккэ үөрэргэ дылы, тоҕо оннугуй бэйэтэ да таайбат. Хаһан эрэ саамай сылаас, үчүгэй күҥҥэ сып-сырдыкка күнүмүрдүү турар көмүс дуйдаах дьиэҕэ үчүгэйкээн аанньаллар сырдыы көтө турар эркиннэрин аттыгар кини Ойуулаах чааҕырдаах мэнньийэ кэтиэх тустааҕа, сүрэҕэ дууһата онно дьулуһар, ол иһин санаата ыраас. Дьахталлар кыргыттар эргэ тахсаллар, таптыыр киһилэрин кытта үтүө санаанан бэргэһэлэнэллэр. Ол эдэр сүрэх саамай кэрэ кэмэ чахчы сырдык күн Буолуо диир кини. Кыыс сүрэҕэ ону өтө билэр таайар хаһан эмэ саас дуу, кыһын буолар дуу, оннук дьол киниэхэ эмиэ кэлиэҕэ. Кыыс ити курдук саныы олорон икки дьахтартан иккиэннэриттэн сирэйин кистии сатыыр. Бары куһаҕан түктэри быһыыларга арыт туох эмэ ыраас син баар. Атыыһыкка киһи быһыыта ханна барыай? Кини судургу үгэни-хоһооҕу билбэт уонна атыттар курдук бириинчигэ Ыаһаҕа суох, эр киһи буолан баран биир кэм кэбинэ сылдьарга дылы саҥалаах ньаҕара дьонтон атын, кыыс кинини үтүөнү оҥорбут кырдьаҕас доҕорун курдук саныыра, оннук ытыктыыр этэ. Билигин бу да олорон тоҕо эрэ олус хоргуппатахха дылы хайдах да кини куһаҕанын ороон үөхсүө суох этэ. Оттон Бииргэ айаннаан иһэн кэлээрэ кини чиччигэ элбэх, атыыга, тутууга оннук баҕайы, эргинэрэ тиийэн кэллэҕинэ улахан көлөттүгэс бэйэтэ иннэ үүтүнэн киирэн тахсыах хайалаах буолааччы. Кыыс сотору-сотору ити икки дьахтары хардары-таары көрүтэлээн кэбиһэр, кинилэр иккиэн дьоло суох дьон, кыыс сүрэҕэ оннук сэрэйэр. Ол эрээри дьол Дьол да киһиэхэ араастаах буолуон сөп. Таптыыр киһилэригэр олохторун анаабыт буоллахтарына, ол үчүгэй, ол дьол. Кыыс хотун кыратык мичээрдээн ылла. Ыал ийэтэ буолбут быыкайкаан оҕотун түөһүгэр сыһыары көтөҕөн уһун суһуоҕа, таҥаһа-саба барыта нарыннык налыйан олорор бэрт эдэр дьахтары хаһан эрэ көрбүтэ буолуо. Ол дьахтары санаатаҕына мэлдьи долгуйар, хаһан баҕарар үөрэн-көтөн кэлээччи. Ити баҕар санаатыгар эрэ буолуо, дьиҥ-чахчы көрбүт курдук да, аатын уонна ханна баарын билбэт. Эдэр ийэ кини сүрэҕин уоскутар курдук аттыгар тиийэн ийэ барахсан эдэр дьахтар этин-сиинин сылааһын суоһун билиэн баҕарарга дылы. Оннук дьахтары өтөрүнэн көрө илик. Урут кыталыктаахха кыра сылдьан көрбүтэ элбэх буолуо да, субу диэн хаһан да чуолкайдаммат. Кыыс ытамньыйан иһэн түҥнэри хайыста. Ким дьоллоо буоламмын мин дии санаата. Аҕабыт тугу эрэ бэрт кыһамньылаахтык кэпсиир, көхсүн иһигэр саҥарар. Ити баачыканы Иван Иванович доҕоро диэбиттэрин кыыс хотун кырдьыктаммыта, ону арааһа сыыстым дуу дии санаан курус гына түстэ. Эмискэ Даайыска өйөннө, олус хомойон кэллэ, суругу кини бэйэтэ биэриэх тустаах, ону Даайыс тиэтэтэр, аны хаһан да көрүө суоҕа Иван Ивановиһы. Ыы, оҕо барахсан бочуона саҥас ампаар аанын диэки тиийэн эрэр. Хайа ытыыгын дуу, һэ, Мин да хатыа титиэ этим, оттон кыыс хотун өһөс буолбаат, Даайыс күллэ уонна кыыһы сүүһүттэн өрө аста. Кыыс эмискэ көнө түһээт сиэбин тутан көрдө, уһун суолу быһа кичэйэн аҕалбыт кистээн сылдьар кумааҕытын биэрэн кэбиспитэ. Ол сурук аны кини сиэбигэр суох, арай тыбыс-тымныы тимир илиитигэр билиннэ. Суох, Даайыс ол тимири матаҕатын түгэҕэр уган мэлдьи сыттана сытан кэлбитэ, ону аттара турар күрүөлэригэр барбытын кэннэ сып гыннаран ылбыта. Ээ, ити атыыһыттан ытаан бэрт, аара кэлэн иһэн төһө эмэ арааһы лахсыйбытын кэннэ кыыс хотун биир тылынан саба этэн кэбиһэрэ. Киниттэн төрүт куттаныма, сарсыарда киирэн, баҕар, эмиэ этиэҕэ кыһаллыма, кырыы хараххынан кынчайан да көрүмэ, оттон мин дьэ аахсан көрүөм, дии олордо Даайыс. Кини киһиттэн ордуга суох күүстээх-уохтаах киһи дьахтар курдук дьахтар да кытаанах санаалаах. Сарсыарда күн саһарҕата саҥа быган эрдэҕинэ мэлис гынан хаалыахпыт. Күлүгүн куустун. Суор хараҕын оҥон сиэбэтэни итирбит утуйуоҕа. Суох-суох Даайыс мин киһи суругун биэрдим диибин. Кимиэнин? Олус наадалаах суругу. Ыл, көр, сиэпкэр этэ. Суох, биэрбитин били ким этэй? Һии, барыта итинник дьахталлар акаарыбыт бэрт ким этэй? Инньэ диэн дии сылдьабыт уонна дуо, тахсан хаһыытыам, чэ, туох айылаах үһү ол? Киһи киэнэ. Хайа киһи киэнэ? Логин коммунист суруга Өндүрэйгэ доҕолоҥ киһиэхэ биэрбитим, кини аҕабыыта Иван Иванович доҕоро диэбитэ. Ол иһин аны сымыйа буолаарай мин бэйэм тус бэйэм илиибинэн киниэхэ туттарыах тустааҕым. Таайыс түһэҕин охсунна чыпчырыммахтаан төбөтүн иҥнэҥнэтэн баран оронтон ойон түстэ. Тахсан саҕаларыттан ылыам кумааҕыны сиэбэтилэр ини ол кырдьык Өндүрэй эрэл киһи уонна Уйбаан Иванович биһи доҕорбут Борокуоппайдыын букатын биирдэр. Бочуона саҥас икки илиитин быар куустан туран холкутук эттэ. Мин бэйэм биэриэм этэ. Ээйиис дьиэтин тоҕо биэрэ оҕустуҥ Даайыс соһуйда. Кини хоту сир булчут дьахтары көрдөххө холуон, толоос курдук да ис санаата букатын атын, бэрт манньаҕас киһи. Быһыыта-тутуута итинник буолара сөп. Кыһыны быһа алдьархайдаах тымныыга бултаан аһыыр, оттон кинини дыбарыаска киллэрэн олорт маанылаах хайдахтаах кыраһыабай буолуо этэй? Букатын туспа киһини көрүөҥ этэ. Туох барыта сир-дойду уларыйыытын батыһарын кэриэтэ киһи олоҕунан Хотугу сир дьахтара эрэйдээх ханнык, ханнык да кыыдааннаах кыһын тыыныгар сүрэҕин илиитинэн дьиэ-уот тэринэн ыал буолан сылдьар. олорор, тоҥмуту ириэрэр, аччыктаабыты аһатар. Даайыс наҕыл, бигээн хаамар бочуона саҥаһа дуулаһан турда, онтон киэр хайыһан былааттаах кэтэҕэ чохойон көһүннэ. Төрүт кимиэхэ да биэриэ суох этим. Дьэ бэрт доҕор Даайыс хабылла түстэ. Маҥай аллаа оттон ситэри аахсын киниттэн үрүлүйбүт үрүҥ харалыйбыт хара көлөһүммүн төлөтүөм буоллаҕа ээ. Сатаатар табаҕым бүтэн хаалбыт. Атыыһыт киһи албынныа суоҕа, булан аахсыам. Чэ мин баран ирдэһэн көрүүм ээ ол кумааҕыны ханна гыммыттарый? Логин мээнэ суруйбат киһи, мин хайаан да булуом. Ол уолгут аата кимий сурук биэрбит киһигит. Өндүрэй Халычыап, ол биһиги уолбут ээ, бэртээхэй барахсан, бочуона саҥас хапсабар быһаара оҕуста. Кыыс хотун ампаар лаабыс курдук үрдүк титирик оронугар ибили барыар диэри сууйуллубут таптаах салгын сыттаах сыттыкка түгэстии түстэ. Суругу ыыппатаҕа буоллар хайаан да Иван Ивановиһы кытта көрсөн баран барыа этэ, ону мүччү харбаабыт. Бэйэ мин ыга тута, тутан ылыам, Даайыс таһырдьа тэп гынан хаалла. Саҥа-иҥэ Эмиэ ньам барда, таһырдьа тыынар тыыннаах баара биллибэт, Даайыс ылыммытын толорон, ситиһэн баран төннөр киһи, Буокай оҕонньорго маарынныыр, ол оҕонньор эрэйдээх төрүт хаалыа суох курдук аара киириигэ диэри кэлэн иһэн арахсар чугаһаан истэҕин аайы курутуйан бүк тартаран тугу да аһаабат буолбута, киниэхэ таҥара биэрбит кыыһа баран хааларыттан дириҥник хомойбута, ол иһин кыыс Күүт хайаан да эргиллиэн биһиги Василийдиин иккиэн кэлиэхпит үс-түөрт сылынан диэн бигэ тылын биэрбитэ. Буокай оҕонньор билиҥҥиттэн ааҕан эрдэҕэ киниэхэ сымыйалыыр сатаммат. Оттон Ньургууна ити сиргэ иккистээн тиийиэ дуо? Муҥ бөҕөнөн бу дойду сирин кырыытын булла эбээт. Даайыс киһи да хайдах аһааҕырбытый? Бочуона саҥас сэрэммиттии ыйытта, көхсүнэн: «Ии, муҥнааҕыы, кыыс хотун ити билбэт дьахтарын кытта сылайан кэпсэтиэн баҕарбат итиэннэ атыыһыттан кэлэйбит эбээт бары да итинник быһыылаах майгылаах инилэр диэх курдук санаталаан ылла. Хараҕа сабыллан хаттаһата бүк тарда турар утуйуо этэ ол эрээри суругун билэн баран Даайыс киирдэҕинэ сынньаланнык утуйуо этэ. Ити дьахтар дьалбарыйдар олуур маһы түһэрэн кытаанахтык ааны сабан сытыахтара. Ии, Ыл, сытан кэбис, сынньан ыраах айантан бочуона саҥас намыыннык саҥарда. Кинити албыннаһара дуу, эбэтэр итиччэ үтүө санаалааҕа дуу, оргууй чугаһаан кэллэ. Тукаам киһи өһөөбүтэ томторго, оттон адьарай өһөөбүтэ аппаҕа буолааччы. Санааҕын олус хамсатыма. Акыым сааһын тухары этэр тылын баһын билбэтэх бэйэтэ, чэ онон көннөрө аһаран куоттаран кэбиһэр сөп. Кини даҕаны ыал аҕата ыал курдук ыал этэ. Билигин ити букатын киһи хабааныттан ааһан эрэр курдук онон кэбис чэ дьахтара өлөн хаалан, ким да уодьуганныы түһэр суох ол иһин талбытын туойа сырыттаҕа. Сайбалдьыйаана диэн ыал аайы суох дьахтар этэ, кини салайан киһи оҥорбута. Дьон бары билэр, ол дьахтар иэйэхсит курдуга биһигини барыбытын да араҥаччылаабыта. Бу сири булуохпут биирдэ да арахсыбатах дьүөгэм барахсан этэ хата уруу хаан диэн сымыйа оттон кини ханнык да уруутааҕар ордук этэ өйөһөн икки хатын курдук бу манна ыраах сиргэ олорбуппут билигин кини суох ол ыйаах оҥоһуу буоллаҕа эбээт ити мин киһим Борокуоппай да оо дьэ тугунан киһи аанаҕа махтаныа баарай кини мин олохпун оҥорбута үтүө санаалаах этэ ити Акыымы кытта сааскыт да атын эбээт аньыы даҕаны сүрүкэтин көр ити тылласпыта Онон тукаам итини эн сүрэххэр ылыма пахай, мээнэ тыал тыаһын курдук аһаран кэбис. Бу аан дойдуга киһи сүрэҕин бааһырдаллар, ол баар иэдээн кэбис төрүт истибэтэх курдук буол. Бэйэтэ итинник баҕайы төһө да ырдьаҕаһын итинник оҕолуу өйүнэн санаатынан таҥаралыыр ини сайбалдьыйа барытын билэрэ, тохтуу түспэт, сынньаммат ол да иһин ити байар эргиэн эккирэтиһиитигэр букатын харааччы киирэн хаалан эрэр. Ылартан, атыылаһартан атыны киниттэн ыйытан да тугу даҕаны булан ылбаккын. Төрүт куруһуната оннук айыллыбыт күтүр буоллаҕа. Бочуона саҥас бэйэтэ эппит тылыттан бэйэтэ күллэ. Кырдьык оннук ол суох буолбут киһини кытта мин маҥнайгы киһим бииргэ үөскээбиттэр биир өтөххө букатын уруулуу кэриэтэ онон хайа-хайалара ытыктаһар этилэр. Ону кэриэстээн мин Сайбалдьыйаттан биир күн арахса түстэхпинэ тэһийбэт этим. Мин олохпун онон кини билэр-көрөр киһи барытын салайара. Эн бэйэҥ ханна кэлбиккиний? Һы, сир өппөтөх киһибин, ээ оттон ол, дии оҕуста Дочуона саҥас олус түргэнник. Кыыс хотун ампаар үрдүнэн тулаһан сытта. Хатырык бөҕө тула түспүт да салыбырыы тураллар уонна хаһан да ыпсыбат гына хайыта хаппыт мастар хараарталаһан хаалбыттар. Ити хас тылын сыаналыырга дылы сааһырбытынааҕар этэ-сиинэ мөлтөөбүт олус бытааннык саҥарар дьахтар киһи өһөөбүтэ томторго диэбитин иһиттэ. Кини быһыыта итинник саныыра ханнык да ыар кэмҥэ киһи атаҕастабылын кыайыах тустааҕа. Ону олус да бэргэнник быһаарда. Кыыс ити дьахтары сөҕөр. Даайыс суругу булбата эбэтэр дьэ холкутуйан чэйдии олороро дуу. Аара айаннаан иһэн чэйдииринээҕэр утуйар кэмэ быдан кылгас этэ. Кыыс суругун биэрбитин олус кэмсинэр, сиэбин туппахтаан көрдүннарай бэстилиэт баар. Тыын харабыл оҥостоор диэн эмчит барахсан үтүө санаалаах Мироновна эмээхсин итинник турарын өйдүү түстэ. Хоту сиргэ сааттан ордук наадалаах туох да суох. Кыыс хотун олус үөрбүтэ. Айанныыр буолан да баран муустаах муора устата туората биллибэт туундаратыттан тэйэ охсуом диир санаа суох этэ. Кыыс илиитин сиэбигэр уктубутунан утуйан күөгэйэн барда, ким да киирдин таҕыстын кыыс олус үчүгэйдик утуйан мичээрдии сытта. Түүл түһэн төрөөбүт сиригэр баай хатын таһыгар сүүрэн тиийдэ, олус түргэнник элэгэлдьийэр. Арай онно ыарахан баҕайы илии саннын кытаанахтык хам туппутугар уһуктан кэллэ. Төлө мөҥөн ороҥҥо олоро түстэ, куттаммыта, соһуйбута сүр. Утуйан уһуктубут киһи хараҕар туос тымтай түгэҕин саҕа кэлбэйбит сирэй көһүннэ уонна ырдьах гынан күлэр тугу эрэ саҥарар. Ити аргыстаһан кэлбит төрөөбүт сиригэр тиэрдиэх буолбут ардырҕай атыыһыт эбит. Кыыс сүрэҕэ дууһата кыланан барда. Сырҕан кыыл киһи буолбатах диир санаа охсуллан ааста. Киэр буол түҥнэри ыттым, ынырык тыл кыраһыабай кыыс үрдүк түөһүттэн төлө көтөн таҕыста, илиитигэр кыракый саа баар буола түстэ. Саа уһа оҥойон чугаһаан истэ. Итирик киһи өйдөннө, субу уотунан уһуурар субу алдьархайы аҕалар бэстилиэт киниэхэ утары иһэрин көрдө. Эр киһи түөрт лабаата тус-туспа барыах курдук буолан үрдүк оронтон ойон кэбистэ. Бу-бу-бу ту-ту-тугу ба-ба-ба-ба-йаҥа диэн акыым бабыгырыыр уонна ампаар үрүҥ кумаҕын харыйа түөрт атах буолан кэннинэн сыҕарыҥнаата. Кыыс уоттаах хараҕа улам улаатан истэ уолҕамдьы хаҥыл санаа эмискэ өйүн-сүрэҕин үүйэ тутан кэллэ да бу эһиги барыбытын араҕастыыгыт манныктар диэн хаһыытаан иһэн ардырҕай акыым иннигэр дьахтар сыыйылла түспүтүн көрөн кыыс хотун уһуутаабытынан ороҥҥо умса баран түстэ. 26 Бочуона саҥас саҥас эмискэ уһугунна, этэ-сиинэ сымнаабыта, сынньаммыта үчүгэйиэн, тоҕо дьиктитэй, сирэйэ-хараҕа сырдаабыкка үөрбүккэ дылы, оннооҕор эргэ ампаар түөрт өттүттэн күн ойбутунуу чаҕылыйбыт. Хаһыытаһыы, ордоотоһуу иһиллибэтэҕин, ханнык да айдаан буолбатаҕын курдук им-дьим, Сааһыран эрэр дьахтар этэ-сиинэ уларыйан нус-хас олоххо дьулуһар, өрүү ким да ытаабат, соҥообот, ким да муммат-тэммэт, туох барыта оннугар буоларын күүтэр. Дьон санаата быыппастан турар. Ону кини тулуйан көрбөт-истибэт буолан иһэр. Олох уларыйыыта киниэхэ синэ бииргэ дылы этэ да, тоҕо эрэ онтон ыгылыйар, өйө-санаата сабыллан, куттанан барар. Ол баҕар баар-суох киһититтэн Прокопийтан буолуо кини барыта үчүгэй диэн ааттыыр да, ол туох үчүгэйэ тиийэн кэлэрин санаата хоппот. Ол эрээри сүрдээх үчүгэй ыралаах этэ. Хаһан эрэ, кыһын дуу, сайын өрөгөйүн саҕана дуу, соһуччу үөрүү кэлиэх тустааҕа. Баҕар Байанайа тэбэн, үтүө булчут улахан булду сууһарыаҕа, эбэтэр ким эмэ кылааты булан бары дьоллонуохтара. Кини мэлдьи аргыс оҥостубут сырдык ырата итинник. Ыра да буолуон сатаммат. Эрэйдээх, кыһалҕалаах дьахтар бүтүн олоҕун устатыгар көстө илик дьолго баҕарар. Ол баҕа санаа сиэтэн, сирдээн сыл, сылтан сыллар кини саннын имэрийэ, сороҕор атын кэмҥэ кытаанахтык, тымныытык хаарыйталаан сыыллаллар. Күн сырдыга ырааһа, кэрэтэ бэрт, онон өссө олох олорон таптыыр киһитэ Прокопия чэбдигирэн уонна санаатын ситэн сылдьарын көрүөҕэ. Ол олус күүтүүлээх, уһун буолан иһэр. Дьахтар иэдэһин имэриннэ, күн чаҕыла ампаар маһын быыһынан сиидэлии тыгарын көрбөхтөөтө. Аттыгар ханна да харахтаабатах үчүгэйкээн оҕото баар. Хаһан да долгуйбатах, уолуйбатах курдук сынньалаҥнык утуйа сытар. Үтүө түүлү түһүүр дуу? Уоһун симиттибиттии үмүрүччү туттубут бу саҥа киһи, урут ким да көрбөтөх күн бэҕэһээ кэлбит кыыс, хоноһо, ааһан иһэр оҕо барахсан. Дьахтар сүрэҕэ тоҕо эрэ эмиэ дьар гына түстэ. Кини ити үчүгэйкээн кыысчаан аттан түһэрин кытта утары барбыта, хаһан эрэ билбит-көрбүт дьонун ыччаттара буолуон сөп этэ, хараҕа таптыы көрбүтэ. Онтон ыла кини аттыттан арахпата, субу эмиэ олорон кэбистэ. Тоҕо эрэ этэ-сиинэ сымныырга, сүрэҕэ сылаанньыйарга дылы буолла. Ардырҕай акыым бу кыыһы хантан эрэ алкыйан аҕалбыт. Ол киһи кэдирги кэмэлдьитин бары билэллэр. Бочуона саҥас бөөлүүн кыыс аттыттан бэйэ тэйэ түспүтүгэр Акыым баҕайы ампаарга киирэн уолуппутугар кыракый саа уоһа чөҥөнөрүс гыммытын санаан дьик гынна. Атыыһыты Сайбалдьыйа кэриэһигэр харыстаһа сатыыра, үтүө дьахтар бу кини урут охтубута буоллар Прокопий эмиэ көрүө-харайыа, мээнэ хаалларыа суох этэ. Доҕордуу диэн оннук буолуох тустаах, иллэрэ, эйэлэрэ оннук. Сайбалдьыйа кини ханнык да ыар күнүттэн биирдэ эмэ толлон көрбөтөҕө, биир кэм баара, аттыгар буолара, өлүүттэн алдьархайтан хаххалыыр курдуга. Бастакы киһитин эмискэ мас охторуу охторунуу сүппүт Захарын кини тутан-хабан буору булларбыта. Оччоҕо Бочуона саҥас эдэр, саҥа кэлэн сылдьар этэ эбээт. Ити Прокопийга барарыгар эмиэ кини дьүөгэтэ алҕаабыта. Бочуона саҥас Акыымтан дьэ кэлэйдэ. Бары араас кубулҕата дьибилгэтэ өйүгэр аттаһыллан улам көстөн истэ. Бар дьон этэр тылын, бар дьон сыаналыырын кини билэр, ол сыыһа буолбатах эбит. Оҕото буолуон сөптөөх кыыһы албыннаабыт, атын сиргэ тиэрдиэх буолан баран манна хара күүһүнэн сир хабар тутугар ойох ылыах үһү. Оо, дьэ киһи да сүрдээх. Итинтэн ордук быдьар, куһаҕан суолу кини тугу оҥоруо этэй? Кыысчаан тулаайах, ыраах сиртэн тэптэрэн сылдьар эбит дии. Чээн, эрэйдээҕим сыыһа, биир да аһынар харыстыыр бу аан дойдуга суох дуу? Хайдах оннугуй? Үтүө дьон буруйа суоҕу көмүскээччилэр бааллар диир Бочуона саҥас. Элбэх эрэйи-кыһалҕаны көрбүт үтүө сааһын ыалга хамначчыт буолан умса-төннө түһэн атаарбыт дьахтар ийэ буолар дьолу билбэтэҕэ. Кыракый киһини Ип-итии оҕотун түөһүгэр сүрэҕэр бигээн испитэ, ол өрдөөҕүтэ этэ, ааһар күн-дьыл самыырынан хаарынан ытаан-соҥоон ылар кэмнэрэ кини үтүө күнүн умуннаран тэлэһитэн тэйитэн барбыттара. Ол эрээри сүтүктээх сүүс аньыылаах дииллэригэр дылы кыракый кыргыттарга баран оонньуулларын көрөрө уонна саамай кыраларын миэнэ буолуо диэх санаа киирэрэ. Сыллар ааспыттарын да кэннэ ийэ сүрэҕэ салыйбат, Уонна кини оҕото мэлдьи быыкайкаан курдук, ийэ сүрэҕэ оннук хаһан да уларыйбат, умнубат күүстээх. Оксия, мин сордоох акаарым сүргэтин ньии диир кини уоһун иһигэр. Бу сир оҕото үһү дуо? Ырааһа, кэрэтэ, эҥкилэ суоҕа бэрт. Бука былыт быстыбытынан үөһэттэн сыыһа буо буора суохтан сыыһа харбаттаҕа оннук буолуо. Бу мастаах-оттоох сир оҕото маннык буолар дуо? Бочуона саҥас санаатын аралдьытан өрө тыынна. Ис-иһиттэн долгуйан үчүгэйкээн кыыс оҕону аһынан барда. Манна сир кытыытыгар туох иһин охсулуннаҕай, эҥинэ бэйэлээх кыргыттары халыымҥа атыылыыллар. Ол иһин амарах санаалаах дьахтар кыыс таһыттан тэйэ түһүөн дьулайар. Аньыыны-хараны билбэт, киһи сигилитэ эриэнин өйдөөбөт кыысчаан манна мунан-тэнэн хааларын, аны атыыһыт киэҥ суолтан да көҥүүр буолбутун билбэккэ сынньалаҥнык утуйа сыттаҕа. Бочуона саҥас кыыс оҕону санаатын уурбут уурбут сиригэр тугунан эмэ тэрийэн ыытыан баҕарар да баара биир ырыган аттаахтар. Ол сүөһүнү кыһыннары-сайыннары Прокопий атах оҥостор. Атах эрэ да буолуо дуо, кини аны көхсө да хамсаппат, ата көҕүс. Ол көлөнү көлөнү да бу кыысчаан саҥа киһи буолан эрэр барахсан айанын суолун тутарын туһугар биэрэн ыытыа этэ. Ханна тиийэрин уһугуннар эрэ ыйытаары турар. Бэй даа, бу кимий? Бочуона саҥас эмискэ саҥаллайа түстэ. Кимий ээ, ким оҕотой? Ооксиэ, бу тугуй? Адьас сыыһаны атыны баран, тыый, бэй эрэ, диэтэ букатын оргууйдук сиккиэр тыал сэбирдэҕи ибирдэтэрин эрэ курдук сэниэтэ суохтук. Кэннин диэки Чугуруйан ылар уонна эмиэ чугаһыыр. Төрөөбүт-үөскээбит эбэм туһунан кэнники тугу да истибэтэҕим. Ол ханнык дьоллоох буолан төннөн тиийэн сылдьыамый, буруйдаах ийэ, мин эрэйдээх. Кини дойдутуттан 18 сааһыгар арахпыта, онно оҕо сааһа хаалбыт. Биһиги ыйа биһигэ ыйааммыт сиригэр дьоло суоҕа. Ол да Кинини салыттаҕа оннук бэйэлээх сирдээҕим, дойдулааҕым диэн кимиэхэ эмэ өҥнөн кэпсээбитэ да суох. Барыта баһылыктар көҥүллэрэ этэ. Оттон дьадаҥы, тулаайах кыыс көҥүлэ диэн тыынын тэскилэтиитэ. Буруйа суоҕу буруйдаабыттара, ким да хара күлүгүн хардары хаампатах ыраас бэйэтин кыраан таныйан барбыттара. Онно кини төрөөбүт буоругар аньыылаахтар-харалаахтар сэмэҕэ, суҥхаҕа турбаттара, хаһан баҕарар кыайан-хотон иһэллэрэ. Ийэни оҕотуттан арааран үүрдэхтэринэ да ыраастар. Кини хараҕар бу ситэн-хотон эрэр кыысчаан улам куччаан, намчытыйан букатын кыракый оҕо мунан-тэнэн кэлбитин курдук буолан барда. Дьахтар күүстээҕэ кыахтааҕа буоллар араҥаччылыыр сирдэригэр тиэрдиэ этэ, сүрэх баҕатын сүһүөҕэ уйбат диэн ити буоллаҕа. Ол эрээри киһитигэр Прокопийга диэн киниттэн туох эмэ сүбэни-аманы ылыан баҕарар. Ону хайдах дьаамынан, нэһилиэк күүһүнэн диэн Прокопийтан ааттаһан көрүөҕэ. Онтон атын кыах суох, муспут үп-мал диэн билбэтэх киһи, эдэр сааһыгар чэгиэн-чэбдик эрдэҕинэ үлэлээбитэ-хамсаабыта ахан, сир ийэ быйаҥыттан сомсон ылаары дьүккүспүтэ аҕай. Ол көлөһүнэ барыта кураанах кумахха иҥмитэ. Үйэтин тухары Аллан өрүс кумаҕын тааһын таһан атын сиргэ кута турбутунуу киниэхэ туох да суох, барыта төлөбүрэ суох сүппүт. Мэлдьи дьадаҥы. Бочуона саҥас арааһы эргитэ санаан баран уйадыйан былаатынан хараҕын хотунна. Айыым таҥарам кимий? Мин уоһун иһигэр сибигинэйдэ уонна өссө чугаһаан холкутук утуйа сытар кыыһа одуулаан турда. Прокопийтан бу күҥҥэ тугу да кистээбэтэҕим оо дьэ, кини таайыа, миэхэ быһааран биэриэ дуо, хантан, бэйи ол эрээри эттэххэ ыйыт этиэххэ, ыйытыахха. Түргэнник эргиллэн ампаар олуура суон маһы түһэрдэ, онтон соһуйан кыыс олоро түспүтүгэр «Ооккоом, сынньан, сынньана түс» бочуона саҥа сааттаста. Кыыс кырыытынан түһэ сытан барда, онуоха ампаар аанын тэлэ баттаабыта, эргэ халҕан кытаанахтык олуллан турбута кыланан ыларга дылы гынна. Ким кэллэ? Ньургуна ыйытта уонна ол-бу диэки көрбөхтөөтө. Барбыттар ким да суох. Истэҕин дуо, ити аҕабыыт, эһиги аҕабыыккыт Иван Иванович доҕоро дииллэр. Ол чахчы буолуо дуо? Мин Логин суругун тус бэйэм туттарыах тустаах этим. Ону баара кыыс өҥдөс гынна. Суругу Иван Ивановичка тиэрдиэ дуо? Дьахтар сүр үчүгэйдик мичээрдээтэ. Баачыка дуо, саараама, кими да албыннаабат кини киһи, адьас тиэрдиэҕэ. Аахпыта ээ ол суругу уонна Прокопийга кэпсээн эрэрэ. Мунан хаалбыт кыыс саҥа олох киниэхэ дьолу биэриэ, инньэ диэн Баачыка кэпсии турара. Нуучча Уйбаан уонна Баачыка доҕордуу бөҕө дьон икки ардыларынан уу тэстибэт эрэн. Нуучча Уйбаан диэн сир аайы айыллыбат үтүө бэйэлээх, манна кэллэҕинэ миэхэ оҕоҕо дылы туох эмэ кэһиилээх буолар, былаат, кутуу, чэй даҕаны арай биирдэ эмискэ кэлэн дуу эбэтэр умнубута дуу туга да суоҕа, онно сир симэҕин үргээн бэлэхтээбитэ. Улахан киһи эрээри оннук намчы санаалаах ээ. Ити кумааҕыны ыллаҕына бука манна кэлиэҕэ, сылдьар сирэ киһи кэпсэтэн билэр, көрсөн манна тохтуу түһэн сынньанан барыаҥ этэ, ол ордук буолуоҕа. Кырдьык үтүө киһи дииллэр. Этимэ даҕаны, үтүө буолаары үтүө. Чэ ол да гыннар араас баҕайылар бааллар өстүйэллэр. Айыыны быһа эттэххэ ити биһиги дьоммут курдук элбэх доҕоро суоҕа буоллар, хайы үйэ киһи аатыттан аһарбыт, суох оҥорбут буолуо этилэр. Ол биһиги дьоммут дьадаҥы муҥнаахтар туохтарын былдьатан өстөнүөхтэрэ баарай? Бочуона саҥас билбэт кыыһа кэпсэтэн ыйыталаһан барбытыгар эгэ-дьэгэ буолан субуруччу саҥарталаата. Тукаам аатын кимий? Ити кыыс хотун диэн хос аатыҥ ини? Сүрэхтээх аатыҥ кимий? Бу сир кырыытыгар олохтоох соҕотох тэтиҥ илибирии турарыгар маарынныыр ханна да сир өппөтөх дьахтар барыны сылыктыыр буолбутуттан кыыс хайдах эрэ чаҕыйбыт соһуйбут курдук. Кини Иван Иванович туһунан уруккуттан истэрэ. Баай хобороос үүрдэрэргэ дьыала оҥорбута Мииккэ оҕонньорго хонон-өрөөн ааһара хаһан да таба ылан көрбөтөҕө. Ааспыта хас да хоммутун кэннэ ыйыталастахтарына оҕонньор тугу эттэ диигин дуу, ээ ол кыһалҕаны билбэт билбит киһи саҥата элбэх умуннум. Кыргыттаар аны мантан инньэ баай күтүөт дьадаҥы күтүөттэн тугунан да ордуга суох буолар үһү диэн баран күлэн мунаарыйан кэбиһэр этэ. Ыраахтан айаннаан иһэн Логин доҕорун Иван Ивановиһы көрсөн тоҕоос түбэстэр эрэ төгүрүйэр төгүрүйэрин да кэрэйбэт санаалааҕа. Ол иһин атыыһыт дьиэтинэн эргийэн барарын сөбүлээбитэ. Онон оттон билигин улаханнык мунчаарда. Күн ырааппыт, кинилэр эрдэ барбатахтар, Даайыс ханна баара биллибэт. Кыыс сэргэхсийэ түстэ. Таһырдьа күөх кырыска атын чыычаахтарга холоотоххо хайдах эрэ лаппаҕар чыычаах сүтэрбитин көрдүүрдүү өндөкөлүү сылдьар эбит. Соруйан кичэйэн ойуулаабыттыы кыһыл түөстээх, хайа эрэ сиргэ ханнык эрэ дьоло суох кыыс кута-сүрэ кыһыл түөстүү ымыы буолан хаалбытын туһунан кэпсииллэрэ. Уһун айаҥҥа ылыпта сылайан истэҕинэ чыычаах ырыата кини ахтылҕанын хоһуйан симиктик ыллыырга дылы буолара. Бадьырхай хатырыктаах адаархай лабаалаах тииккэ чыычаах ыллыыр. Чыычаах ырыата төрөөбүт кыталыктааҕын киэҥ дуолун санатар, кыһалҕаны билбэт оҕо сааһын эмиэ өйдөттө, сэргэхсийэн хараҕа мичилийэн кэллэ, ымыы ырыатын кытта кини дууһата эмиэ ыллыырга дылы буола түстэ. Кыыс мичээрдээтэ, үчүгэйиэн, ымыы ыллыыр, муустаах байҕал бурҕатыгар да умнубатах ымыыта. Тукаам, эн кими Эн кимиэхэ маарынныыгын, аҕаҕар дуо, биитэр ийэҥ курдуккун дуу, хатыҥыр дьахтар улам сыҕарыйан чугаһаан кэлэн истэ. Кыыс итиннэ эмискэ эппиэттии охсубата, төрөппүттэрин кини билбэт. Ийэтин кыра сааттан санаатыгар эрэ оҥорон көрөөччү, ордук утуйан уһугуннаҕына уонна киэһэ утуйуон иннинэ маҥан былааттаах кытыгырас дьахтар күөх хатыҥ тумулга сүүрэн тэлээрэ турбутун. Сирэйэ-хараҕа быһыыта-тутуута хайдаҕын билбэт. Дьон киниэхэ ситэ-хото эппэттэрэ, хара бараан эрээри ис киирбэх диэн буолара. Оттон ийэтэ улаханын кини билэр, эргэ балаҕан баҕанатыгар кэмнэммит кэмэ баара. Дьахтары көрөн баран, хайдах эрэ мин түһээбиккэ дылыбын Ньургуну мичээрдээтэ уонна чап-чараас былаатын хаба тардан ылла сахсыйбахтаата, тэнитэн имэрийтэлээн барда. «Ии, барахсан, тугу түһээтиҥ? Түһүүр этиҥ!» Күлэ сыппытыҥ уоһуҥ. Кырдьык мин түһээтим дии түстэ Ньургууна, онтон курустук көрөн баран, быһыыта куһаҕан түүл. Саҥарба ооккоом ол киһи өһөөбүтэ. Тугу түһээтиҥ? Үрдүк нарын дьахтар туохтан эрэ олус долгуйбукка дылы хараҕын араарбакка кыыһы одуулаһар. Хатыҥ ытыы турар эбит. Ытыыр дээ, кэннинэн чинэрис гынна уонна былаатын хараҕын сотто оҕуста. Ол түүл дуо ол? Түүл-түүл уонна тугуй, мин мэлдьи аттыгар оонньуур хатыҥым баара, тиийдэрбин эрэ ол хатыҥмар барарым буолуо. Арыы хатыҥ тумулугар олус үчүгэй сиргэ турар кыыс хотун хараҕын кырыытынан көрдө уонна илиитинэн далбаатаан ылла. Күөх муораҕа киирэн үчүгэйкээн лаглаҕар хатыҥ устан эрэргэ дылы буолан көстөр. Мин түһээтим, ол хатыҥым арай тиийэн кэллэ, дьикти баайы буруйдаах эбиппин, ол туоһугар ийэм аатын быспытым баара эрэ үс буукубаны аатын бастакы буукубаларын, онтон арай хатыҥым ыалдьар, ытыыр, муҥнанар эбит, сытан сыттыкка иэдэһинэн түһэн хаалла. Тукаам, ол үчүгэй түүл. Кыыс өндөс гынна кыргылааҕынан көрөн баран, ким билэр диэн оргууй эттэ. Тукаам, Бочуона саҥас кыыс кэтэҕин сэрэммиттии таарыйан имэрийэ турда. Ыраах даҕаны ол мин тиийэр сирим, аны хайдах гынан суолбутун булабыт? Санаарҕаама эн аатын кимий кыыс хотун ити көннөрү ээ көннөрү буолбатах ити махтал бэлиэтэ махтал мин аатым саамай таптыыр аатым баай дьахтар хотун диэн ааты ылбат оттон мин 14 сааспыттан кыыс хотун диэммин мордьо диэн уус баар баҕар билигин суоҕа буолуо оо хайдах эмэ мин тиийиэхпэр диэри көрдөллөр кини миэхэ ити ааты биэрэн иккиһин сүрэхтээн турар кини босхоҥ сытар мордьо уус бочуона саҥас дьигис гына түстэ олус соһуйда дуу куттанна дуу чараас ырбаахы бүтэ этэ-сиинэ ибигирээн эрэргэ дылы өлүө суоҕа куттаныма кини ыраас дууһа эн сытарын истэн соһуйаҕын дуо биитэр өлбүтэ дуу эһиги манна хантан истиэххитий тугуй ити мордьо уус иҥэрбит аатын мин кэриэстиибин үлэбинэн кыһалҕабынан ылбытым сыранан ити аат махтал бэлиэтэ кыыс хотун мин аргыһым Даайыс биллибэт дуу Ханна баран хааллаҕай, утуйа сыттаҕа буолуо. Ээ, сылаата киирэн барыа этибит, кини санаата хотоойу, сир ыла туруохпут диир. Оо, хаһан эрэ эбэм эрэйдээҕи боккуойу көрөбүн, кини илиитэ бып-быыкаа ытыһын тоһуйа туттааччы кыыс мичээрдээн иһэн курус гына тыый, аны тулуйбатаҕа буолаарай, мин кэннэ кимэ да суох, ама оннук үһүө хатан ахан этэ, ок-сиэ эбэм. Мин түөһэм амыдайым оокком дьахтар аймана түстэ, кыыс хотун соһуйда дьик гына гынна уонна түҥнэри хайыста боккуой өтөҕө да сүттэҕэ оо муҥнаах уһун үйэлэммит аата дьэ барытын билэбин диэтэ Бочуона саҥас истиэм этэ оо дьэ кыайан хараҕыттан сып-сырдык уу субуруйбутунан барда тугу да сатаан эппэт буола оҕуста кыыс хотун бу уйан дьахтар олус аһынан сөҕө көрбөхтөөтө ыраах сиртэн Боккуой эмээхсини манна тугунан хайдах истиэхтэрин билиэхтэрин сөбүй кинини хайдах ханан хантан билэрий кыыс былаатын санныгар уурунна уһун баттаҕын өрөн илиитэ ибигилдьийэ олордо кини тиэтэйэр бу атыыһыт ыырыттан тахса охсуох баҕалаах эн онно хаһан сылдьыбыккыный хантан билэҕин ити уос кураанах олоруохтааҕар кыыс ыйытта ити дьахтар сир өппөтөҕүн эппитэ эбээт эрэйгэ түбэспэтэҕэ буоллар кини да манна сир баарын төрүт билиэ суох этэ Ээ, оннук. Бочуона саҥас аны төрүт намылыйан баран түһүөх хайалаах буола охсубут. Кыыс кини онно сылдьыбатаҕын билэр, күлэ түһэн баран, Өлүөнэ эбэ кытыла олус үчүгэй, онно талба хонуулар бааллар, биирдэ хаампыт, көрбүт киһи хаһан да умнуо суоҕа. Оокком эн аатын кимий эт даа, дьахтар уһуутаан кэбистэ уонна олус үчүгэйдик мичээрдиир, чугаһаан иһэр икки илиитин ууммут Ньургууна Таскина Бочуона саҥа сойон кэлэн кыыһы кууһа түһэн, сыллаан-уураан барда, иэдэһигэр иҥигэр ип-итиинэн тыыммахтаата. Үөхтүннэр, үүрдүннэр, мин син биир кыайан саҥарбакка Бочуона саҥа сытыы турда. Оо, эдэр чэгиэн да этим, оҕобун быыкайкааммын, ньургуһун сибэккилии нарыын-нарын буоллун, тоҥ сири тобулан тахсар ньургуһун курдук туохтан да иҥнибэтин, толлубатын, ньургуу диэн ааттаабытым. Айыым таҥарам муҥнаах ийэ хас сыл харах уутугар мунан сүтэрдим, көрдөөтүм. Эн бачча улахан. Туох, туох диигин? Кыыс хотун олус соһуйан дьахтар илиититтэн төлө көтөн таһырдьа тахсан барда. Чыычааҕым оҕото, Ньургуу, төрөппүт ийэҕин мин эрэйдээҕи, диир Бочуона саҥас уйан куолаһын истээт, кыыс хотун ампаар кэннигэр элэс гынан хаалла уонна сонно күөх халдьаайыны өрө сүүрэ турда.